Болот Боотур Уһуктуу роман маҥнайгы кинигэ Саха сиринээҕи кинигэ издательствота Дьокуускай 1975 сыл Маннайгыта Кыһыҥҥы Ньукуолун киэһэ куруҥ маһынан тигинэччи оттуллубут көмүлүөк оһох балаҕан иһин сандаарыччы сырдатар. Уот үөһүгэр икки алтан солуурга таҥараһа, сыалаах эт уонна куйаха буһан ыргыйар. Дьиэ кэргэн бүттүүн олоҥхо иһиллээн иһийэн олорор. Аҕа Миитэрэй дөрүн-дөрүн «Ноо, хайдах этэй?» диэн олоҥхоһуту көтөҕүллүүлээхтик кэҕэһэрдиир. Дьукаахтара Иһиччит Ньукулай уокка аргынньахтаан, сыҥаах баттанан олорон улам-улам сайдан күөмэйэ чөллөөн, уутугар-хаарыгар киирэн олоҥхолоон куйуһутан истэ. Арҕаһыттан тиийиннээх айыҥат хаат аймаҕын араҥаччылыырга ананан үөскээбит буорта туруу дойдуга буулаҕатын булларбатах күн сирин күүстээх бухатыыра Дьулусхан Дьураа тураҕас аттаах Дьулуруйа Ньургун Боотур өстөөхтөрүн өһөртөөн, саастаахтарын самнартаан, аартык ахсын атыыр оҕус курдук лаҥкыначчы айаатыыр албан аатырбытын, суол аайы соноҕос атыыр курдук дьырылаччы кистиир суон сураҕырбытын туһунан көбө-саба кэпсээн кэҕийэр, ыллаан чоргуйар. Ньургун Боотур обургу үөһэ дойду өрө көрбүт үрдүк мындаалаахтарын буура дохсун уонна бэкийэ суолуну оройдорун охсун уодьуганнарын тардан айыы дьонун хаһан даҕаны атаҕастыахпыт суоҕа диэн андаҕатан бэйэтин үс бараа күлүгэр үҥтэрдэ. Тиһэҕэр урааҥхай саха улуу дуолана Ньургун Боотур күнэ көстүбэтэх, күнүһэ биллибэтэх түүнүнэн түбүлээбит алдьархайдаах аллараа дойдуга киирэн 88 ааһар былыт албастаах адьарай аймаҕын 36 бииһин ууһун аҕата буолбут уоннааҕыттан уот садаҕа моҕой умса баттаан көлө оҥостон улааппыт уоруйах киэнэ удумурдааҕын уот уһутаакы бухатыыры кытта охсуһан кыайан Чиккэҥнэппитинэн сиһин үөһүн быһа тардан, хончоҥноппутунан нохтолоох тойон болгуо сүрэн тоҕо тардан ылаттаан үс кырыылаах үҥүүтүгэр өрө үөрэн биэс тарбах биэриитэ, уон тарбах уунуута диэн илбис кыыһын ыҥыран соргу бөҕөтө соноон, өрөгөй бөҕөтө үрдээн ырыа ыллаан көбдьүөрэ турбутугар истээччилэр үөрүүлэриттэн мэктиэтигэр олоҥхоһуту кытта тэҥҥэ өрө эппэҥнэһэ олордулар. Онтон олоҥхоһут намырыйан хас биирдии тылын бытааннык лобурҕаччы этэн, Ньургун Боотур тоҕус былас суһуохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсаны былаҕайтан быыһаан ылан өлбөт мэҥэ уутунан тилиннэрэн туһааннаах доҕоругар аналлаах атаһыгар үс үүт бүтэйи үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолаҥҥа туттарда уонна алаһа дьиэтэ тэриниҥ аал уоттоттунуҥ түөрт саханы төрүттээн уон саханы ууһатыҥ диэн алҕаан айыллыбыт аан дойдуларыгар айыы сиригэр таарда. Кыргыһыыга миинэр кыһыл буулуур аттаах, кыырыктаах үҥүү кумньулаах кырыытынан тыкаары кыыс Ньургун бухатыыр, үтүө дьахтар үөнэ батарбакка кыһыылаах илдьити ыыппытын истэн сүгүнүнэн сүктүбэт сүдү ыал оҕото сүгүннэҕим буолуо, хол дойдуттан хоойго сытар холоонноох эр киниэхэ буоллахпына мин эрэ буолуохтаахпын диэн ох курдук оҥостон кустук курдук куоһанан Дьулусхан дьураа тураҕас атыгар хара улар курдук хап гына олоро түһээт, тус хоту хотун куохтуйа аартыгын диэки ыытынан кэбистэ. Ньукулаай тохтуу түһэн сынньаныахха, аһыахха дуу, дьиэлээх аҕа Миитэрэй остуолу тардыҥ диирдии дьахталлар диэки көрдө. Чэ, буоллун даҕаны. Олоҥхоһут хапсабар тура эккирээн аан көхөттөн эргэ арбаҕаһын ылан санныгар саба бырахта уонна таҥнары баатыйалаан чэпчэтинэ таҕыста. Хаҥас диэки кытыйаны хамыйаҕа талырҕаттылар. Былырыын аҕай сүктэн кэлбит киниттэрэ Дьэбдьиэ, оҕо Миитэрэй ойоҕо, олоруох буолбут оһоҕостоох эдэр дьахтары быһа сырда хотоҥҥо торбос отун киллэрэ сылдьан аан чэҥиттэн иҥнэн умса хоруйа түспүтэ, хата көтөҕөн иһэр отун үрдүгэр охтон тугун даҕаны эчэппэтэҕэ. Ол эрэн сотору иһин түгэҕэ дьаралыйбыта, көлөһүнэ саба түспүтэ, сүрэҕэ өлөхсүйбүтэ. Үлэтин бүтэрэн тахсаат оронугар сыппыта, аһыах-сиэх санаата кэлбэтэҕэ, хайдах эрэ кута-сүрэ тостубута. Күнүс таҥара аһын астааһын алаадьы оҥоһуута саҕаламмытыгар дьиэ иһинээҕи дьон бары үөрбүттэрэ-көппүттэрэ. Дьэбдьиэ эмиэ сэргэхсийбитэ. Хотунун кытта күөс өрсүбүт остуолга ас тардыспыта. Кини мэлдьи ыаллыы уонна дьукаахтыы олорор буолан иһиччит Байаҕантай Даллакыынап Ньукулай олоҥхоһут элбэх олоҥхотун элбэхтик истибит. Ол да буоллар, салгыбат, иһиччит Ньукулай ырыатын соччо кыайбатар даҕаны сирин-уотун, дьонун-сэргэтин хоһуйарыгар атыттар курдук наһаа ыаһыйалаан хос-хос эппэккэ, кудуччу түһэрэн суһаллык охсуһуннаран этиһиннэрэн бииртэн биир мүччүргэннээх быһылааннары аҕалан иһэр. Онон халлаан сырдаабытын дьон билимнэ хаалааччылар. Дьэбдьиэ уруккуттан Туйаарыма Куо уонна Ньургун Боотур туһунан олоҥхону ордук таттаран иһиллиирэ. Оттон бүгүн оҕонньор тахсыылаахтык көтөҕүллэн олоҥхолоото быһыылаах, ону баара ыарыыта тулуппакка аанньа даҕаны истибэтэ бу күннэргэ өтөр-өтөр баарын биллэрин иһин түгэҕэр бүллүгүрүү мөхсүтэлиир оҕото олоҥхо саҕаланыытыгар хаһааҥҥытааҕар даҕаны күүскэ түүллэҥнээн хамсаабыта. Оннуттан уларыйан аллараа түһэргэ эргийэргэ дылы гыммыта. Онуоха эт быстарын курдук аһый аһый гына-гына урут хаһан да билбэтэх муода ыарыта самыытынан дьаралыйан киирбитэ уонна сотору ааспыта. Оҕо суутугар анаан эргэ сиидэһинэн биэтэстээн сирийэ сылдьар куобаҕын өрөҕөтүн ылан, олоҥхо истэ-истэ быыс тумсугар тигэ олорбута. Туйаарыма Куо кимнээх булан кимим кэлэн өрүһүйүөй, көмүскэтэрим эрэ көмүскэм уута буоллаҕа диэн муҥанарын ытыырын соҥуурун истэ-истэ ис-иһиттэн уйадыйбыта, бэл хараҕын уута тахсыбыта бэйэтин бэркиһэнэ санаабыта. Оҕото иккистээн күүскэ хамсаабыта, ыарыылаахтык тобугунан тоҥолоҕунан анньына-анньына аллараа диэки дьулуһарга дылы гыммыта. Онуоха сүрэҕэ мөхсөн уҥуоҕа босхо баран сүрдүк куттаммыта, хаста да хаһыытыы, ынчыктыы сыһа-сыһа кыаммыта. Олоҥхоһут абааһы уолун ыллатан тоҕута барбытыгар сүрдүк кыйахана санаабыта, дьонтон ханна эрэ күрэниэн баҕарталаабыта инньэ гынан баран орнугар сыппыта. Олоҥхо тохтообутугар хотуна Маарыйа эмээхсин кэлэн «Ыарыйдыҥ дуу, тукаам?» диэн ыйытта. Дьэбдьиэ тугу да хоруйдаабакка көрөн эрэ кэбистэ. Эмээхсин баран оҕонньорго сибис гынна. Аҕа Миитэрэй бэрт суһаллык таҥнан ат көлүйэн көтөҕөөччү аҕала барда. Миитэрэй оҕонньор барарын кытта дьиэ иһигэр туттуу-хаптыы быһыы майгы уларыйа түстэ туох эрэ бүтэйдии сэрэйиллэр күүтүүлээх, ытык түгэн кэлэн эрэрэ билиннэ, бары ааҕан саҥарар, аргыый хамнанар, ботугураһан кэпсэтэр буоллулар. Дьэбдьиэни хаҥас ороҥҥо көһөрдүлэр. От киллэрэн тэлгэттилэр, иһиччит Байаҕантай туорайдаах, хатыҥ тоһоҕону хантан эрэ булан киллэрэн орон баһынан буор муостаҕа туруору саайда, айан талыыта киирэн уотунан салаан өрө татынньахтаан бара-бара тохтоон хаалар. Бу аата айыыһыты ыксаластаҕа, сотору олоруо, оҕолонуо буоллаҕа, дьиибэ даҕаны оҕо Киһи кэлиэ, саҥа киһи, быыкайкаан, кып-кыһыл, харахтаах, муруннаах, дьэбдьиэ төрүү илик оҕотун таптыы саныы сытта. Оҕото маҥнай иһигэр биллиэҕиттэн ыла киһи киһиэхэ сатаан эппэт сылаанньыйыыта саба кууһар буолта, кимиэхэ эрэ маарыҥныыр. Кыыс буолар дуу, уол буолар дуу, сүрэхтэтэн туойу, көмөрү сиэҕин, силгэни уҥуоҕу тиниктиэҕин баҕарарын билэннэр эмээхситтэр уолланаары гыммыккын хотуой, сиртэн-буортан силистээх эр бэрдин төрөтүөҥ дэһэллэрэ. Аҕата уолланыан баҕарар, аатын номнуо булбута Ньургун диэн бухатыыр аатынан ааттыах буолар. Киһи барыта Ньукулай, Баһылай, Миитэрэй Уйбаан буолан хаалаар гынна, сахалыы онун аат наада диир. Дьэбдьиэ талыыта улам чаастатыйан барда. Кэтэспит санаатыгар көтөҕөөччү кэлэн биэрбэтэ аны ыҥырыыга атын сиргэ барбыта буолуо диэн сибиэккэтэн быһыы сибиэккэлии быһыытыйда. Көтөҕөөччүтэ суох хайдах быыһаныай, арай аһыйыыта аһыныа хараһыйа, хороҥ талыыта киирэн дьэбдьиэйэн эргинэн улам элбээн истэ, көтөҕөөччү кэмниэ кэнэҕэс дьэ кэллэ. Дьиэ иһэ сэргэхсийэ түстэ. Көллөр ойоҕо Маарыйа төһө да удаҕан буолан күлүктээхтик көстүбүтүн иһин түөрт уончалаах ыраас сэбэрэлээх эмэн дьахтар кини тустаах наадаҕа кэлбит киһи быһыытынан суһаллык сыгынньахтанан илиитин уокка ититэ түһээт быыс кэннигэр киирэн хаалла. Сотору Дьэбдьиэни кытта тугу эрэ ботугураспахтаан баран тоойуом кытаат толуй Дьахтар киһи аналыҥ, айылҕаҥ оҥорууҥ буллаа дии, иэйэхситин эҥэрдэстэҕэ куттаныма барытын этэҥҥэ буолуо диэн уоскутар эйэҕэс саҥата иһилиннэ. Түүн ыраатта, улахан дьонтон ким даҕаны утуйбата, бары тугу эмэ оҥорбута буола тура олоро сырыттылар. Иһиччит Байаҕантай уоту оттон биэрэ-биэрэ оҥоро сылдьар кытыйатын кыһар чочуйар. Аҕа Миитэрэй оҕус чурумчутун иэҕэр, арай дьахтар эрэ Оҕо Миитэрэй үрдүк уҥуохтаах төгүрүк сирэйдээх кубаҕай хааннаах ыарытыган көрүҥнээх хатыҥыр киһи уокка баттаабыт курдук кытаран баран субу мүччү ойон туруохча орон сыҥаһатыгар өндөҥнүү олордо. Дьахтар олус өрө эрийдэннэ, сотору-сотору көтөҕөөччү тугу эрэ алҕаан ботугуруур. Эмискэ оҕотаан ньарылаата, дьон бары һуу гына түстүлэр, иһиччит Байаҕантай киһи кэллэ, саха билиннэ диэт кириэстэммэхтээн ылла. Оҕо Миитэрэй сэк гына түстэ, үөрүүтүттэн ойон туран уот иннигэр кэлбитин бэйэтэ да билиминэ хаалла. Оҕо ах бара-бара өрө таҕынньахтаан омуннаах ытаан эһээхэйдэттэ. Арааһа эр киһи кэллэ бачча, бачча оҕо ытааны бухатыыр төрөөтө быһыылаах. Аҕа Миитэрэй үөттүрэҕи ылан уоту анньан биэрдэ, эбии хардаҕа суурда. Чаачар саатын туппутунан эр чаҕаан кэллээ, отун хаантан уот оттор аналлаах уол оҕо төрөөтө, уот иччитэ үөрдүн, аста кээһэ охсуҥ, холумтан иччитэ атыҥырыа Быттаҕынан ымынаҕынан сутуйуо, хоҥоруутун хоруолуу охсуоҕу көмөрдө аҕала утардыҥ, Маарыйа эмээхсин көтөҕүллүбүт саҥата эҥээрийдэ. Маарыйа эмээхсин биир суол үлэтин бүтэрбит киһи быһыытынан быыс кэнниттэн тахсан уот иннигэр олоппоско дьоһуннанан олорон, эрийии быалаах уһун умнастаах муос доҕуур хамсатыгар табаах уурунан тардан бусхатта. Дьиэ эргиннээҕи сонуну дьэ сураһан дьиэлээхтэри кытта кэпсэтэн эҥээттэ олордо. Онтон сирэйин-хараҕын иҥэринэн, баттаҕын өрүнэн баран аргыс талыыта улааппыт дьахтарыгар киирэн хаалла. Таһырдьа киһи атаҕын тэбэнэн тоһурҕатара иһилиннэ, аан тэрэллэ түстэ. Саллайбыт бороҥ нэк бэргэһэлээх, кылгас хохто буолбут эргэ убаһа саҕынньахтаах, ынах этэрбэстээх, Ыт үтүлүктээх эдэр киһи олус холурдук хамнанан түҥнэри эргийэн киирэн, үтүлүгүн бэргэһэтин уһулу тардыталаат, атах ороҥҥо бырахаттаата уонна оһох иннигэр кэлэн илиитин уокка үппэхтээтэ. «Хайа нохоо, кус-хаан, кэпсээниҥ?» Миитэрэй оҕонньор муодарҕаан уолу тобулу одуулаата. «Бачча эрдэ бу ханна бардыҥ?» «Маарыйа эмээхсиҥҥэ баар дуо?» «Баар, онно туохха наадыйдыҥ?» Тэрэнтэй оҕонньордооҕу ыҥыттардылар. «Ол туохха?» «Кийииттэрэ ыарыйда, бадаҕа». «Ээ, манна эмиэ наадаҕа ыҥырыллан олорор ээ. Кыл тыыҥҥынан тэбиннэрэн баран аҕала оҕус диэбиттэрэ, манна кэлэн хаалбыт эбит. Кэтириинэ барахсан кэмэ кэллэ дуо?» Маарыйа эмээхсин быыс иһиттэн тахсан уолтан ыйытта. «Чуораайыттан бытык ийэтин таһаарыахпыт диир сурахтаахтара. Онно киирбэтилэр дуо?» Ол эмээхсин бэҕэһээ тахсыбыта да дьахтара быыһана илик, ынчыктыыра, ытыыра сүрдээх. Оо, дьэ ол тугуй дьахтар киэнэ уталыйдаҕа, оттон ол баабысканы улуус улахаттара ытыстарын үрдүгэр илдьэ сылдьар көтөҕөөччүлэрэ дии, хайдах сатаан көмөлөспөтөх бэйэтэй, моһуок эбит. Манна мин эмиэ баарым табыллыыһы быһыылаах. Дьэ ону бэйэҥ бил, илдьиттэрин эттим. Көллөр ойоҕо Маарыйа Дьэбдьиэ иккис суола быыһанарын кытта оҕом дьэ үчүгэй буоллаа ини, улаханнык кырааскаламмата, чэпчэкитик олордо. Ол Кэтириинэ барахсаҥҥа баран көрүүм, баҕар тугу эмэ туһалаайабын, Илибиэтэ хотун ордугурҕаан баабысканы ыҥыран таһаардаҕа да, ыарыы туһа туспа буоллаҕа эбээт диэн саҥара-саҥара Маарыйа Кусхааны кытта барыста. Онтон икки тоҥ күөс быстыҥа буолаат төттөрү тиэллэн кэллэ. Хайа, тирэхтэрэ ыйыта тоһуйаллар. Эчи һоох, Маарыйа эмээхсин хааны сиин алдьанан оһох иннигэр кэлэн табаҕын угун олордо. Хойутаабыппын, баҕар оҕобун Кэтириинэни өрүһүйүөм эбитэ буолуо. Эмээхсин саҥата титирэстээн өрө бөтүөхтээн ытамньыйан барда. Былаатын уһугунан хараҕын хотунна. Тыый, куһаҕан буолбут дуо? Дьиэлээх эмээхсин тутан турар сыпсытын мүччү тутан кэбистэ. Урут даҕаны баабысканы баламат ыарахан илиилээх диир этилэр. Уолланан баран иккис суола кыратык уларыйбытын илиилээн араарбыт. Хаана тоҕо түһэн оҕом сыыһа тута бараахтаабыт. Оо, өлүү эбит дьон саҥаллайа түстүлэр. Дьэбдьиэ оҕоломмутун үһүс күнүгэр Айыыһыт атаарыытыгар хас даҕаны чугас эргиннээҕи дьахталлар Дьэбдьиэ дьүөгэлэрэ кэллилэр. Икки күөскэ эт биргиччи буһарылынна, мас кытыйаны толору ууллубут арыы кутулунна. Намчы отунан кус түүтүнэн буор көһүйэ саҕа уйа оҕотун туттулар. Туостан аттаах эмэгэти кырыйаннар, талаҕынан тымтык оһоҕос оноҕостоох куччугуйкаан чаачар сааны оҥороннор уйаҕа уктулар. Оһох хаҥас чанчыгар сиргэ иин хаһаннар, мас тырыыҥкатынан уот оттоннор, арыы кутан дьиэ иччитин аһаттылар. Баар дьахталлар бары сирэйдэрин, илиилэрин арыынан бистэн баран хаҥас орон иннигэр тэлгэтиллибит от үрдүгэр олороннор, күлсэн саһыгыраһан киирэн бардылар. Бастаан аҕала сатыы-сатыы күллүлэр, Дьэбдьиэ биир дьүөгэтэ кини иннинэ аҕай ыаллыы олорор хайдаҕас аҕатын ууһугар саҥа сүктэн кэлбит кийиит, көрдөөх-нардаах, үгүс саҥалаах, чаҕылыйбыт сытыы-хотуу кыра уҥуохтаах дьахтар Чочоо кыыһа Даайыс дьиэтигэр оҥорон баран былаакка суулаан аҕалбыт күлэн ньамайбыт сирэйдээх туос маасканы иһиччит ойоҕо Огдооччуйаҕа кэтэрдэн кэбистэ. Ону көрөөт дьахталлар дьэ дьиҥнээхтик күлэн тоҕо бардылар. Сорохтор иэрийэ-иэрийэ күллүлэр. Аттыгар олорор биир дьахтар сирэйин Маарыйа эмээхсин арыылаах хоруонан бистэ. Дьахталлар өссө быара суох бардылар. Ордук Чочоо кыыһа Даайыс атаҕын өрө тэбэ-тэбэ имэҥнээхтик чачыгыраччы күллэ. Кинини көрө-көрө атыттар эбии саһыгырастылар. Сорохтор быардары ыалдьыар диэри күлэн баран һуу гынан саҥардыы намыраан эрдэхтэринэ ким эрэ туох эрэ көрдөөҕү саҥаран күлсүү эмиэ күөдьүйэн кэлэр. Тиһэҕэр куйаха ойоҕо диэн аһаҕас эттээх өмүрэх эмээхсин этэ силээр буолан мэнэрийэн бараары гыммытыгар дьэ тохтоотулар. Кыргыттаар, айыыһыппыт илэ-чахчы үөрүстэ-көтүстэ, бу Даайыска иэйэхситэ бэркэ иҥээҥнэстэ, имэҥи иҥэрдэ быһыылаах, эһиил баччаҕа оҕолонор дьахтар буолла, Маарыйа астыммытын биллэрдэ. Бары тураннар сахсынан сирэйдэрин соттон, баттахтарын тараанан, былааттарын көннөрүнэн аһыырга бэлэмнэннилэр. Били туос эмэгэттээх оҕо уйатын уонна дьахтар быттаҕын оһох чанчыгынааҕы ииҥҥэ көмөн кэбистилэр. Аҕа Миитэрэй иһиччит Байаҕантайа көмөлөһүннэрэн бэркэ уһанан кичэйэн оҥорбут оҕотун биһигин кыбынан оҕо Миитэрэй муос эмсэҕин тутан Дьэбдьиэ оронун иннигэр кэллилэр. Саҥа киһини дьэ көрдүлэр, эһэтин курдук буолсу, ыйаастыгас харахтаах, сөтүрүйбүт уостаах дэстилэр. Сэлликкэ сытыараары ийэтэ кэлгиэтин сүөрэн суутун үрэйэрин кытта оҕо бу оһоллоох-моһоллоох орто туруу дойдуга охсуһарга ананан төрөөтүм диэххэ айылаах икки сутурукчаанын буобуччу туппутунан өрө даллаахтыы түстэ, ытаан эһээхэйдээтэ. Көрүҥ эрэ уолгутун, Өҕүллүбэт чиккэ, чугуйбат дьукка, тохтообот дьүккэ киһи буолсу. Маарыйа эмээхсин оҕо самыытын арыйа тардан сөмүйэнэн суруйа соппут курдук күөх мэҥи көрдөрдө. Бу буор сиргэ кэлимээри өһөспүтүн иэйэхсит хоруолаах үөт түрэҕинэн иһэҥҥэ мииннэрэн ыыппыт. Оо, дьэ кырдьык туйах хатарар, уот оттор, өтөх төҥүргэстиир, сут сурт кэриэстиир, аат ааттатар уол оҕо, ат кулун, эр киһи бэрдэ төрөөбүт, эһэтэ оҕонньор күө-дьаа буолла. Иккис. Оҕо Миитэрэй уһугулаан сытар. Алталаах оҕото Ньургун чаачар саатын туппутунан аҕатын аттыгар кэллэ. Аҕаа, саам кирсэ быһынна, уол тарайан, кыыһырбыта буолан уоһун толлоччу тутунна, саатын аҕатын сирэйигэр өрө уунна. Хааны кэхтибит иэдэһин уҥуохтар чорбойтолоон, хоҥоруута хоппойон хамнаабакка иттэнэ сытар киһи аргыый төбөтүн эргилиннэрэн чыпчылыйбат буолбут кэҥээн чэҥэриттибит хараҕынан тымныытык көрдө. Ыараабыт уҥуох илиитин оҕо төбөтүгэр уурда уонна тугу эрэ этиэх курдук уоһун хамнатан, күөмэйин көбүөхтэтэн бөлүөрбүт тылынан «Ньу, Ньургун» диэн баран саҥата кыайан тахсыбакка куолайыгар туох эрэ кул гынна. Айаҕын атан салгыны эрийбэхтээтэ киһи хайыста. Көхсүн иһэ куһаҕан баайытык күрдүргүү сытта. «Тоойуом кэл» диэт ийэтэ сиэтэн дэллэритэн илпитигэр уол ытаан тоҕо барда. Ийэтэ нэһиилэ ааттаһан уоскутта. «Көмүһүөм түксү ытаама, үтүөрдэҕинэ аҕаҥ улахан дьон курдук сүгэ сылдьар дьиҥнээх сааны оҥорон биэриэ». «Эстэр хааны дуо?» Эстэр сааны «Сомуоктаах дуу?» «Сомуоктаах. Мин тугу ытыахпыный?» «Куһу. Аҕаҕын кытта кустуу удурдаах хоно барсыаҥ, элбэх да элбэх куһу өлөрөн аҕалыаххыт. Баччаны дуо?» Ньургун икки илиитин тарбахтарын адаарыс гыннарда. «Итиччэни. Тумсун барытын мин ылыам дуу? Эн ылбакка ким ылыай?» «Иэхэйбиин, элбэх да тумс тумустаныыкпын, ийээ» Ньургун ийэтин түөһүгэр сыстан көрдөһөрдүү кууста. «Аҕам түргэнник үтүөрдүн ээ» Баачыска кэллэҕинэ сотору үтүөрүө. Баачыска диэн ол кимий? Баачыска диэн таҥара киһитэ, тээтэ, ыалдьыбыты үтүөрдэр үчүгэй киһи. Баачыска хаһан кэлиэй? Бүгүн. Сотору кэлиэ, түһэн оонньоо. Ньургун көнньүөрэн оонньообутунан барда. Күһүн идэһэ өлүүтүн саҕана сүөһүнү хайдах сүүскэ охсон түһэрэллэрин көрүөҕүттэн ыла күн аайы сүөһүнү сүүскэ охсон өлөрөр идэлэммитэ. Биир кыра сомоҕо олоппоһу атыыр оҕус, гынан сүүскэ охсон үҥкүрүтэр күөлэһитэрэ. Бу сырыыга оҕус борооску буолан дьиэ ортотугар аттаан туран бэйэтин бэйэтэ сүүскэ охсунан топ гыннарда, тиэрэ таралыйда, атаҕынан тибиэлэннэ, аан аһыллан тымныы салгын бургучуйан киирбитигэр кыһаммакка аны хабарҕатын быстан, харчыгын ыһыттаҕына ийэтэ кэлэн өрө тардан ылла. Онно өйдөөн көрбүтэ хонтойбут кыһыл муруннаах, түү сирэйдээх, күөх харахтаах улахан баҕайы киһи киирэн таҥараҕа кириэстинэн сапсана турар эбит. Уол куттанан ийэтин ырбааҕытыгар сөрүөһүннэ. Һыччыгай куттаныма, таҥара киһитэ баачыска кэллэ, дьахтар оҕотун аҕабыт диэки үтэйдэ, тээтэҕэ тас биэр. Уол тас биэрбит илиитин аҕабыт күрдьэх саҕа улахан кыһыл тустарынан кыратык бобута тутта. Дьахтар курдук уһун соннооҕун, уһун хара ырбаахылааҕын, кып-кыһыл уһун баттахтааҕын, килэйбит үрүҥ көмүс кириэһэ улаханын барытын Ньургун муодаргыы көрдө. Хаппаҕар кириэстээх кыракый холбукатын туох эрэ көмүс чаанньык курдук быалаах иһити хостоон таһааран биэрбитигэр эһэтэ оҕонньор чох уган үрдэ уонна далбаатаата. Инньэ гынарын кытта күөх буруо өрө тыргыллан таҕыста, дьиэ иһин сүрдээх үчүгэй сытынан тунуйда. Ыалдьа сытар киһи оронун баһыгар уонна таҥара холоругар хас даҕаны чүмэчини уматтылар. Аҕабыт сиэҕэ суох көмүс мөһүүрэлээх сону саба бүрүннэ уонна хадьыылатын ылан талбаатына-талбаатына ыллаан лоҥкунатта, малыыппа ааҕан доллоһутта. Дьон бары сэрэнэн үктээн чөмчөрдөһөн кэлэн таҥараҕа үҥэн сапсыннылар. Эбэтэ Мотуруона эмээхсин сиргэ тобуктаан олорон бокулуон уура-уура тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу үҥтэ. Ньургун өрө мылайан аҕабыттан абылаппыт хараҕын араарбата. Үүт-үкчү ол хоолурукка олорор Ньукуола Баачыска диэн улахан көмүс таҥара курдук эбит, дьиҥнээх таҥара киһитэ буоллаа дии санаата. Эбэтэ Ньургуну бэйэтин аттыгар тардан ылла. Тоойуом, таҥараҕа үҥ, аҕабын үтүөр диэн көрдөс. Уол өс киирбэх аҕабыт диэки хайыһан туран кириэстэммитэ аатыран илиитин дьон курдук түөһүгэр сүүһүгэр тиэрдэ-тиэрдэ улахан баайытык аҕабыт Таҥара баачыска аҕабын үтүөрт, аҕабын абыраа диэтэлээтэ. Онуоха аҕабыт көрө түһэн баран күлэн бырдьайда. Уол кыбыстан эбэтин күлүгэр сөрүөһүннэ. Аҕабыт сытар киэҕэ баран үрдүгэр хадьыыланы эйэҥнэттэ, тугу эрэ ыллаата, сүүһүгэр кириэһин таҕайан ылла уонна кириэһин сууйбут уутунан дьиэ муннуктарын ыһыталаата, онон бүттэ. Иһигэр аҕам үтүөрэн туран кэлиэ уруккутун курдук ону-маны кэпсэтиэ диэн кэтэһэ санаабыт Ньургун хомойо быһыытыйда. Аҕата хамнаабакка сытарын курдук сытан хаалла. Аҕабыкка сулууспатын иһин дьэҥкир арыыны биэрэн ыыттылар. Сарсыарда Ньургун уһуктан кэлбитин ийэтэ киниэхэ саба түһэн ытаан хараҕын уута саккырыы санны ибигирийэ олорор эбит. «Ийээ, тоҕо ытаатыҥ?» уол ытыахтыы муннун өрө сыҥта. «Һыччы, аҕабыт барда». «Ханна барда?» Ньургун бухачыйан туран олоро түстэ. Суох, ханна да барбата. Баар, дьэбдьиэ былаатын уһугун уһугунан хараҕын хотунна оҕотун таҥыннарда. Ньургун аҕата сыппыт оронун диэки көрбүтэ кураанах. Арай уҥа ороҥҥо маҥан таҥас сабыылаах аҕата тыыллан сытар эбит. Сирэйэ саһаран, мунна улаатан хаалбыт. Ньургун ону көрөөт, саҥа таһаарбакка ийэтигэр саба түһэн уйа-хайа суох ытаан барда. Ийэтэ кинини ааттыы-ааттыы кыатаммакка икки иэдэһинэн хараҕын уута сүүрэ олордо. Үсүһүнэн Сабардам оҕонньор бүгүн улахан кулуба ыҥыттарбытыгар улууска киирэн таҕыста, тылыттан-өһүттэн матан киҥин-аара холлон кэллэ. Эмээхсинэ, бөөлүүн эмиэ икки ынах ньылбалаабыт, төрүөхпүтүттэн быйыл илиибин соттор дьон буоллубут. Хамначчыттаргын көҥүл ыыттыҥ, сүөһүнү аанньа көрбөт-истибэт буоллулар диэн куолунан ньаҥсы тоһуйбутугар «Түксү, улуйума, сулуйума» диэн бардьыгынаан кэбистэ. Киэһэни мэлдьи бүөтүйэлээбит курдук оронугар лип сытан таҕыста. Дьөрү иһигэр ас да киирбэт буолбут. Киэһэ аһылыкка иннигэр сыалаах эти ыргыччы ууран биэрбиттэриттэн онон-манан эрийэн сиэбитэ буолан баран төттөрү анньан кэбистэ. Утуйардыы оҥостон сытта да утуйар кэриэ дуо? Өтөрүнэн өйө-санаата бачча ыдьырыйа иирэ илигэ. Бүгүн улуус суруксута Сэмэн Баайкын соҕурууттан Санкт-Петербургтан кэлбит дьаһал диэн үөйбэтэх ыйааҕын ааҕан иһитиннэрдэ. Ол ыйаах быһыытынан быйыл туора тойон куораттан тахсан үс нэһилиэк былдьаһыктаах сирин, Бараада үрэҕин уонна кини эргиннээх хас да алааһы саҥалыы быыһаталаан биэриэ үһү. Бараада төрдүгэр баар үс күрүө сирин оҕонньортон былдьааннар ардьахтарга бэрдэрэр буолтар. Онон уонтан тахса сылы мэлдьи иирээни тарпыт Бараада дьыалата бүтэһиктээхтик быһаарыллыбыт. Оҕонньор бу дьыаланы хара маҥнай үөрүйэҕиттэн ыла үчүгэйдик билэр. Бараада үрэҕэ былыргыта Төлөккөй нэһилиэгин сирэ. Ол сир кыыс энньэтэ буолан кэнники Арчах нэһилиэгэр быһа анньыллан барбыт. Ол кыыс барбыт дьону улахан дьаҥ турбутугар имнэрэ эстэннэр оҕо-уруу, хаан аймах хаалбакка Бараада үрэҕэр төрдө-ууһа суох быста ойдо сылдьар дьон олохсуйбуттар. Ол кэмҥэ Сыллаҥа нэһилиэгэр Боппоохтор диэн улахан баайдар үөскээн аттыларыгар баар Бараада ыалларын дьоннорун сылгыһыт, сүөсүһүт оҥостон сирдэрин куортамнаан түүлэһэн Хабалаҕа килтэртээннэр улам дьүдьэтэн испиттэр. Сорохторун хамначчыт оҥостубуттар, ыал устун ыыппыттар. Бары саталларынан сирдэрин уоттарын сыыйа апчарыйан испиттэр. Боппоохтортон саталлаахтара, оҕуруктаахтара күүрээн диэн киһи олус түргэнник өрө охсон байбыт. Кини иитэр-аһатар аатыран тулаайахтар уонна бэйэтин хамначчыттан сирдэрин сир оҥостон күрүөлээн-хаһаалаан иһэр эбит. Хас да күөлү көһөрбүт, ходуһалары ыраастаабыта, солоппута буолбут. Ол күүрээн Нэһилиэгэр кинээстээн олорон, атын нэһилиэккэ сир айдааныгар тахса сылдьар сэтээтэли ыҥыран, күндүлээн-маанылаан, кини үрдүк аатыгар сэргэ туруоран бэрик биэрэн, били күрүөлэппит сирдэрин көһөрбүт күөллэрин оннун Бараада үрэҕин үгүс өттүн хас даҕаны аттынааҕы алаастары Сыллаҥы нэһилиэгин биэдэмэһигэр киллэртэрэр уонна оҥоһук сир быһыытынан 40 сылга бас билэргэ бэйэтигэр анатар. Ону арчахтара аахайбакка хаалаллар. Оччолорго кинилэргэ сиргэ-уокка наадыйар, уһуну-киэҥи саныыр кинээстэрэ да баайдара да суоҕа. Дьэ ол кэмҥэ Сабардам күүрээн кыыһын билиҥҥи эмээхсинин Илибиэтэни ойох кэпсэтэр. Элбэх халыымы-сулууну кутар, онтон санаата табыллан күүрээн кыыһыгар 40 сүөһүнү уонна Бараада үрэҕин төрдүттэн үс күрүө сири энньи биэрэн ыытар. Ол курдук уу тэстибэтинэн оҥостон олордохторуна, Арчахтар көбөн турбуттара. Улууска көмө суруксуттарынан үлэлиир биир үөрэхтээх ыччаттананнар, хас даҕаны кэлбит-барбыт арыгы хаарты киһитэ турунан, урут дойдулана сылдьыбыт дьоннортон үҥсүү хомуйан, боппоохтор сокуоннайа суох албыннаан түөкэйдээн дьон сирин сир гынан олороллор диэн бастаан улууска, онтон уокурукка улахан үҥсүүнү түһэрбиттэрэ. Төлөккөйдөр эмиэ тыыллан-хабыллан турбуттара. Мөккүөр иннигэр мөһөөк барыа дии-дии Күүлэй Ньукуус диэн кыра үөрэхтээх үҥсүүлээх-хаҥсыылаах киһи турунан куоракка кырын да кырын буолбута. Куораттан ханнык эрэ атын саҥа тойон тахсан үс-түөрт нэһилиэги сүргэйэн дьон бөҕөнү ыйытан аркыыба бөҕөнү бааххаһан биэдэмэс бөҕөнү көтөҕөн Бараада дьыала диэн ааттаах сыттык саҕа халыҥ дьыаланы оҥорон киирбитэ. Үҥсүүлээхтэр бары бэйэ-бэйэлэрин кэтэсиһэн хайалара даҕаны бэрик куду анньан ол тойону бэйэлэрин диэки охторбокко хаалбыттара. Ол кыһын куорат мировой суута дьыаланы көрөр буолан улууска бэбиэскэ бөҕө кыыгынаан тахсыбыта. Сабардам онно саҥа быыбарынай кулубанан талыллан өрөгөйдөөн сылдьар кэмэ этэ. Үгүһү элбэҕи саныы барбакка кыҥаттарыттан көмүс түүлээх ылан бүтүн ый инниттэн куоракка киирэн дьыала кинилэр туһаларыгар буоларыгар бары өйүн-санаатын ууран элбэх тойон-хотун тумсун умунахтаан сорохторо бойомнук куду анньыталаан сорохторго бэйэтин интириэһин таарыттарбат гына хайыҥ охсуталаабыта. Дьыала көрүллүүтүгэр улуустан олбут уоһулар иирдээччилэр, эппиэттээччилэр диэн отучча киһи тоҕо сууллан киирбитэ. Улахаттар ортолоругар хайдыһыы тахсан адаарыһыы булуталаан, сууту тохтото-тохтото үс күнү быһа дьүүллээн, арчахтарга аҕыйах кураайы алааһы биэрдэрбиттэрэ. Төллөкөйдөрү төрүт да матарбыттара. Боппоохтор санаалара туолан тыллара тиллэн тахсыбыта. Сытыы-хотуу өйдөөх, төйдөөх күтүөттэммиттэригэр махтана санаабыттара. Суут барар кэмигэр Тэрэнтэй Бөтүрүөбүс аата элбэхтик ааттаммыта, кини эппит тыла, саҥарбыт саҥата барыта аахсыллыбыта. Кини кимэ, киһи сыгынньах илиитинэн туппат киһитэ буолара улуус улахаттарыгар биллибитэ. Бараада сэһэнэ бастаан улуус киинигэр, онтон улахан нэһилиэктэргэ тиийэ бараммат кэпсэтиигэ киирбитэ, эбиллэн-сабыллан иһиллибитэ. Тэрэнтэй Бөтүрүөбүһү оччолорго Сабардам диэн аат иҥэ илигэ. Улахан судьуйа суут уурааҕа тахсарын кытта ыҥыран ылан, Дьыала эһиги туһаҕытыгар эргийбитинэн эҕэрдэлиибин диэбит үһү эбээт дэһэн сөҕө-махтайа кэпсэтэллэрэ. Биир ханнык эрэ адбакаат диэн улахан тойон сокуон хороҕун хараҕын олоччу билэр киһи арчахтары көмүскээн тыл бөҕөнү эппит, саҥа бөҕөнү саҥарбыт үһү, күбүөрүнэ суутугар үҥсүөхпүт диэбит. Арчахтар бука бэриги лаппа соҕус биэрдэхтэрэ буолуо, суут ороскуота диэн ааттаан бүтүн нэһилиэк үрдүнэн тардыыны тарҕаппыт сурахтаахтара. Ол саас ама хайа үлүгэри аны бэйэлээх бэйэм сирим буолла ини диэн Сабардам 300 баҕананы кэттэрэн бараада үрэҕин төрдүн үс үүт бүтэйинэн сүүрдэн кэбиспитэ. Бастаан утаа арчахтар ааһыммыттар үһү диэн мировой суут уурааҕын көтүрэргэ күбүөрүнэ суутугар көрдөһүү түһэрбиттэрин туһунан сурах кэлэ сылдьыбыта. Кэнники ол им-дьим барбыта. Ол нөҥүө сылыгар улуус кулубата куоракка киирэн тахсан баран арчахтар ааһыныыларын Иркутскай улахан суута аахайбатах быһыылаах диэн сэрэхтээх курдук кэпсээн тахсыбыта. Ити кэнниттэн бараада дьыалата таасыы тимирбитэ. Ол күрүө сириттэн сабардам угут дьылга сэттэлии тоҕустуу сүүскэ тиийэ бугулу туруорара. Бэл былырыыҥҥы чычырбас сайыҥҥа 30 сыарҕа оту ылан 30 убаһаны кыстатта. Онто баара дьэ ити күүппэтэх өттүттэн күөрэйэн таҕыста. Күөрэйээри күөрэйэн саамай төрүт сиртэн үрдүкү сууттан баайкын суруксус чиҥэтэн эппитинии өһүллүбэт дьүүл уларыйбат уураах буолан кэллэ. Судебнай пристав диэн тойон тахсан остуолба туруортатаан киириэхтээх үһү. Онон бүтэр. Дьыала сытыйбат, дьыала халбас харата диэн итини этэр буоллахтара. Укси тоҕо эрэ үтүгэнэ үксээн иһэр, үтэһэтэ номнуо туоллаҕа дуо? Суох, оннук буолар туһа суох. Олохтоох өйүн-төйүн саҥа булунан олоҕун-дьаһаҕын дьэ оҥостон иннин-кэннин дьэ көрүнэр буолан испитэ бу кэнники үстүөр сылтан бэттэх. Урукку өттүгэр эдэр-сэнэх соҕус эрдэҕинэ дуоһуна сэбээнэ сэкирэтиитигэр дьоҥҥо-сэргэҕэ тойукка-хотукка үчүгэйдик көстөөрү улуус нэһилиэк наадатыгар умса төннө түһэрэ. Сүөһүтүн аһын аанньа дьаһайбакка бэл үчүгэй дьиэни-уоту туттубакка ити тумара Киргиэлэй курдук дьонунан хаһаайыстыбатын дьаһайтаран тэриттэрэн олоҕун-дьаһаҕын дэлби айгыратан сатаратан кэбистэ. Онуоха эбии уола Бүөтүр куоратынан үөрэҕинэн иирэн көмөлөһүөхтээҕэр көҕүрүтэ эрэ сылдьыбыта. Онон холуйдахха билигин нэһилиэгэр кинээстиэҕиттэн бэттэх кэм кур оттоох, хаһаас арыылаах, сыһык эттээх, төрүөҕэр даҕаны кэхтэр чинчи суохха дылы этэ. Барыта санаабытын хоту баран иһэрэ. Улахан кулубаттан уурайбыт саата-суута кыһыыта-абата кэм мүлүрүйэн умнуллан иһэрэ. Оо, олох диэн уустук буолар эбит, аны атын күүппэтэх өттүттэн үлүгэр алдьархай күөрэйдээх үһү. Баччааҥҥа дылы кулубаттан уураталларыттан ордук улахан кутурҕаны көрсө илигэ. Ыҥыыр баттаатаҕына сылгы сыарҕаны көбөн кэлэрин курдук Тэрэнтэй оҕонньор сүрэҕэр-быарыгар сөҥөн хаалбыт урукку кыһыыта-абата, өһө-сааһа барыта өйүгэр-санаатыгар киирэн кэлитэлээтэ. Төрдүс. Оо, саас барахсан дьэ кэлбит. Аата хара сиргэ үктэннэхпит, хата хатааһын уһаабата, сир балай эмэ сиигирбит, кытахтар уулламмыттар, кураанах тыалынан дьукку салаабатар, сотору сир-дойду сэргиэ көҕүрүө этэ. Ити курдук саныы-саныы иһиччит Байаҕантай олорор үрүйэтин өрө батан, киэҥ остоох намыһах ынах этэрбэһэ туллаҥнаан, хааман саллырҕайдаан истэ. Тириитэ быһыытыйан, торбос үтүлүктэн устан быатыттан бэгэччиктэригэр иилиннэ, тугут бэргэһэтин элээмэтин сэгэччэ анньынна, холто буолбут эргэр арбаҕаһын ордон хаалбыт икки хараҕытын төлөрүтэн нэлэккэйдэнэн кэбистэ. Кини бүгүн күннүктээн тыаҕа сылдьыахтаах, сааскы сулу өрүсүһэн хатыҥ уута хата илигинэ иһит буолар туоһу хастыахтаах, баччатааҕы туос өҥө саһархай буолар, мутуга суох үчүгэй дьураалаах туоһу чугас эргинтэн булбаккын, онон бүгүн ыраатыахтаах, таарыйа хатыҥ үөстүөхтээх, хайа уонна удьурхайга түбэстэҕинэ быһа ааһыа дуо? Баар эрэ аһа-таҥаһа ол буоллаҕа дии. Иһиччит Байаҕантай тыаҕа таҕыстар эрэ үтүө булчут курдук ону-маны көрө, чөрбөҥнүү иһэр буолааччы. Ордук хатыҥнартан хараҕын араарааччыта суох биир эмэ төрдө сонуу силиһэ хоппойо илик эдэр чэгиэн хатыҥы хараҕын далыгар киллэрдэнэ хайаан да туораан тохтоон көрөн-истэн ааһааччы. Хара үөһэ суох иһит буолар хатыҥ дэҥҥэ көстөөччү. Оннукка түбэстэр эрэ бириэмэлээх буоллаҕына охторон үөрэҕэстээн көппөххө көмөөччү эбэтэр бэлиэтии көрөн кэбиһээччи. Оттон бүгүн тустаах соруктаах чуо санаан иһэр сирдээх. Атыҥҥа аралдьыйымаары көҥөммүт курдук умса туттан ону-маны саныы-саныы хааман туллараҥнаан истэ. Бу кус-хаас саҕана саатын ылбыта буоллар киэһэ миин иһиэ эбит. Ону баара сааһын тухары сааланыыны иллэҥ дьон идэтинэн ааҕар. Саа үлэни мэһэйдиир диэн биир да түүн куска хоммот. Оо, үлэ! Үлэ бүтүө суох ээ быһыыта. Үлэлээбэтэххэ айаҕа аппытынан барар кыһалҕа тирээн туруоҕа. Оттон сорохтор эмиэ да соччо үлэлээн түүннэри-күннэри умса төннө түспүттэрэ көстүбэт эрээри сүөһүлэрин астанан байан-тайан иһэллэр. Арай кини сааһын тухары олорбокко-турбакка уутун ханан утуйбакка хачыгырайда, хачыгырайда Хачыгырайда-хачыгырайда байыах быһыыта биллибэт, хата эбии тиийиммэт түгэммэт буолан иһэр. Эгэ ууһа, дьон этэринэн көмүс тарбаҕа суоҕа буоллар хайдах ыал буолуо эбитэй? Уус да буолбута остуоруйалаах. 16-лааҕыттан тааччыт киһиэхэ сыстан баайаҕа төрдүн булбута, онно көрсүбүтэ үлэ ыараханын, суорба хайа сирэйиттэн суоруна буруус буолар дьилэй тааһы логлорутан ылан, баллырдаан баран уунан, өрө уһааран аҕалан кыһыны быһа дьиэлэригэр суоруна тааһа чочу буруус оҥортууллара. Икки уолан сылга түөрт уончалыы суорунаны оҥороллоро. Ону эргиэмсиктэр хамаҕатык былдьаһыгынан ылаллара. Оччолорго Ньукулайы иһиччит диэбэт, тааччыт диир этилэр. Ол сылдьан очуостан сууллан сиһин эчэппитэ. Сыл кэриҥэ сытан турбута. Онтон ыл ити биригээҥҥэ дылы хаадьыҥалаан хаамар. Дьарҕата көптөҕүнэ арыт сытан хаалыах курдук. Эдэригэр ону оччо биллэрбэт этэ. Ыарахан таастары кыайан көтөхпөт буолан таачыт идэтин быраҕан тимири уһаарар ууска балтаһатын балтаһытынан киирбитэ, кэнники уус идэтигэр уһуйуллан бэйэтэ тимир ууһа буолбута, кыралаан көмүһү даҕаны кутара. Кинилэр тастарыгар Арыпыай диэн эр киһи курдук төрөл, кыайыылаах, хотуулаах огдообо эмээхсин олорбута. Ол эмээхсин Огдооччуйа диэн кыыстааҕа. Соҕотох үөскээбит кыыс тэһийбэккэ эдэр уус уһанарын таптаан көрөрө, киниэхэ көмүс, алтан уулларар боччуктары, ньуосканы, ытарҕаны биһилэҕэ кутар, киэптэри оҥортоон көмөлөһөрө. Онтон сиэттэрэн туойу сатаан эллииргэ, кыракый боччуктары, күөс оҕолорун оҥортолуурга, ололорун тупсаҕайдык быһыылыырга, араастык ойуулуурга таас иһит курдук лыҥкынас гына табан уматарга үөрэммитэ. Үүт кыынньарар кыракый боччуктары, көһүйэлэри, ас кутар тутаахтаах, хаппахтаах эҥин араас быһыылаах туой иһиттэри оҥортуур идэлэммитэ. Сотору таайчыт уонна Огдооччу эр-ойох буолан ийэлэрин кытта балаҕан туттан туспа ыал буолан олорбуттара. Огдооччу идэтин сайыннаран улахан күөсчүт буолбута, оттон Ньукулай таастан тимири уһаарарын ыарырҕатан уонна уус уһанар сэбин кыайан тэриммэккэ көмүһү алтан эрэ кутар идэлэммитэ. Онтуката даҕаны үрэх баһа дойдуга көмүһү уһаннарар ыал аҕыйах буолан быстах үлэ этэ. Дьэ ол иһин Хатыҥтан удьурҕайтан иһит оҥорор идэлэммитэ. Кини оҥорбут кытыйалара, чороонноро, кэргэнэ тикпит туос иһиттэрэ, охсубут көһүйэлэрэ бэрт хамаҕатык атыыга барар этилэр. Биир сут саас иһиччэ дьонтон икки оҕуһу эттэһэн оҥорбут туой, туос, мас иһиттэн тиийэн бурдуктаһа барбыта. Баайаҕа баһынан Тэйэ үрэҕинэн бу билигин олорор сиринэн алаас болтоҥнорун кэрийэн икки оҕус тардыыта бурдугу булан эргийбитэ. Ол сылдьан бу Талбаарытта үрэҕин эҥээринээҕи сири-дойдуну хайгыы көрбүтэ. Эчи кини Байаҕантайыгар холоотоххо алаастара элбэҕин, үрэхтэрэ, үрүйэлэрэ оттуктааҕын, сирэ-уота көнөтүн кураанаҕын, ыаллара байылыатын, мастыын оттуун атын. Кини хараҕа сарыы курдук ыраас туостаах байах хатыҥнарга иҥнибитэ. Биир хатыҥы охтордоххо хас эмэ чороон, кытыйа кэлиэх эбит, хас эмэ иһит туоһа хастаныах эбит. Төрдүлэригэр логлоруттан көстөр борооску ханнын саҕа удьурҕайдаах хатыҥнар бааллар. Бу дойдуга үчүгэй иһиччит суох эбит. Ыаллар кытыйалары хамыйахтара соҕооннор халым ааргылар. Кини оҥорбут иһиттэн ордук чорооннорун сыанатын кэрэйбэккэ былдьаһыгынан атыылаһаллар. Сүктэр кыыс иһитин оҥотторуо этибит, бойуччу манньаҕа биһиэхэ кэлэн биир эмэ ый уһанан бар диэччилэр эмиэ бааллара. Мөлөкүүрэп диэн билэр киһитин кыыһа Дьэбдьиэ эргэ тахсан олорорун булан онно өрөөн олорон көлөлөрүн сынньаппыта. Дьэбдьиэ тойоно аҕам Иитэрэй бэрт элбэх сэһэннээх кырдьаҕас. Ньукулай Дьадаҥытын, кыһалҕалаахтык олорорун истэн, бу дойдуга кэлэн олохсуй, маннык дэгиттэр уус идэлээх киһи кыһалҕата суох олоруон байыан да сөп диэбитэ. Ол күһүн ыспыт нэчимиэнэ хаһыҥнаан, олох аһыыра суох хаалан маҥнайгы сыарҕа хаары түһээт түһэрин кытта дьиэтин-уотун биир кунан оҕуска атыылаан, алта ыы кырбас оҕотун нэккэ хардаҥ окко суулаан сыарҕатыгар тиийэн соҕотох ынаҕын сиэтэн улахан уолун Куонааскын уонна ойоҕун Огдооччуну батыһыннаран түөрт хонукка айаннаан бу дойдуну булбута. Аҕа Миитэрэйдээххэ дьукаах буолан бэйэтэ кытыйа чороон оҥорон кэргэнэ туос иһит тигэн ол сыл кыстаабыттара, быраҕыллыбыт өтөҕү сөхсүнэннэр туспа буруо таһаарыммыттара. Онтон ыла бөрөнөн Тараһан ыал аатын ылан иһиччит Байаҕантай дэтэн олордоҕо бу, кыра да буоллар син от, бурдук сирдээх, ыаллара кыһанан-мүһэнэн нэһилиэккэ туруорсан билиҥҥи өтөҕүн уонна үллэһиккэ киирбэтэх балыктаах арҕаа үрүйэтин өлбүгэ анаппыттара, бэйэтин нэһилиэк испииһэгэр киллэрбиттэрэ. Онон бу дойду киһитэ буолбута. Оҕолоро арыычча улаатаннар быыһыгар-ардыгар Куонааскы кэлэн көмөлөһөн кини Даадар диэн баайга хамнаска сылдьара, икки сайыны быһа табыйаннар алаастарын хоту куруҥар буут кэриҥэ саҥа солооһуннананнар, сүүсчэкэ түүтэх нэчимиэни, биэ уонча түүтэх толору астаах сэлиэһинэйи ыланнар, быйыл сорох ыалы ордук санаппыттара, кыс ортотугар тиийэр бурдуктаммыттара. Урут сааһын тухары итиччэ бурдугу ыһа илик этэ. Уус идэлээх буолан өссө дьону ордук санатар эбээт. Быһайын бурдук тардааччы томтору сордоох уолун батыһыннаран кэлэ сылдьан хантан барытын истэрэ билэрэ буолла оччо атах этиэ бачча чокуонускай арыыны итиччэ түүтэ бурдугу ылбыккын ол киһиттэн борооску ол ыалтан тыһаҕас эн курдук боһомонон хаамтарарым буоллар ааппын билбэт буола байыам этэ эттэ сиэт бурдукта аҕал диэн муннукка хаайбыта онтуката ыала муунта да бурдуга суох хата хаһааска биэс ынаҕа ыыр буолан сиикэй иэдьэгэйинэн үссэнэн олорор кэмнэрэ этэ Биирдэ санаатахха, кырдьык арыт эти арыыны дэлэй соҕустук булар, онтуката утары бүтэн иһэр. Уһанан ылбыта уу курдук ааһар. Бэйэ олохтоох сүөһүлээх астааҕа эбитэ буоллар төрүөхтэн төрүөх үүнүттэн үүнүү салҕанан арыый атын буолуох этэ. Биир эмэ тыыннаах борооскуну тыһаҕаһы аҕаллаҕына көлөһүммүн дьэ иҥэрдэҕим диэн иитиэх буолара да сотору аһыыр кыһалҕата кырыылааҕы тирэппитинэн барара. Онтон Ити ынаҕын оҕотун туллукчааны аһынан хараһайан баччаҕа аҕалла. Этэҥҥэ турдаҕына эһиил ынах буолуо. Хайа күн төрүөҕүттэн туллукчаан харахтарын манньыйыыта, сүрэхтэрин сылаанньыйыыта эрэллэрэ, кэтэллэрэ. Кини аата уһун күн уонна аат уонна ааттанар. Кини тиэргэҥҥэ кэлбитэ, кини мэччийэ барбыта кэпсэлгэ сылдьар. Улахан уола Куонааска төгүрүк тулаайах кыыһы ойох ылан эрэр, манна аҕалан кыстатыах буолар. Куонааскы аны күһүн Даадартан арахсыам, эһигини кытта олоруом, сөбүн көлөһүммүн алта сыл босхо сиэттим диир. Саатар биир сүөһүнү биэрэр ини, мантан ыла сир куортамнаһан түүлэһэн оттуом, дьоҥҥо күннэнэн быстах үлэлиэм. Сайынын ынах хаһааска ыахпыт, кыһынын сүөһү уостаһыахпыт диэхтиир. Сөпкө этээхтиир. Онто суох сүрэхтээх буолан үлэ кытаанаҕар, ыараханыгар кини сылдьар. Улахан кыайыылаах-хотуулаах үлэһит дииллэр. Хоннохтоох охсооччу буолбут. Сайын кэлэн үрүйэҕэ дулҕалаах баҕайы кытахтары биир күн охсубутуттан 30 бугул кэлбитэ. Оҕонньор оҕолорунаан икки күн тэбэн туран муспуттара. Былырыын күһүн биир күн кэлэн кэрдибит маһа 30 сыарҕа буолбута. Түөрт оҕуска аҕыс былас оту икки омурҕаҥҥа соҕотоҕун кыыдамалаан кэбиһэр дииллэр. Сорох солоһо сылдьан Сыппах баҕайы баһымньынан суон силистэри быта курдук быһыта охсорун көрө-көрө «Силис Куонаан» диэн ааттаах ааттыахтарын ааттаабыттар дии санаабыта. Дьон билбэккэ эрэ эйиэхэ аат иҥэрбэттэр, этэ-хаана ситэн уҥуоҕунан намыһах соҕуһун иһин сиргэ чинник тирэнэн үлэлии турарын көрдөххө кырдьык киһи хараҕа туолар киэптээх. Чэ, этэҥҥэ сырыттаҕына харытынан ииттэр киһи буолаа ини. Оҕом Силис, силис курдук, сиригэр-буоругар көмүллэн, сиртэн ылар сиигиттэн, симэһиниттэн туһаммакка атыттар умнастарын улаатыннара, лабааларын соното, сэбирдэхтэрин силигилэтэ мутуктарын муҥутата сылдьыах бэйэтэ буоллаҕа, хата санаатыгар аралдьыйан сири билиминэ хаалла. Лоҥку чараҥа бу эҥэлдьийдэ. Иһиччит Ньукулай арҕаа саҕаҕа көстөр бөдөҥ хатыҥнары көрдө көрбүтүнэн чараҥы ортотунан сонуок инчэҕэй бадараанын кэһэн халтарыйан охто сыһа-сыһа уҥуор туораата уонна биир маҥан таманнаах сонос хатыҥ төрдүгэр кэлэн сүгэһэрин түһэрдэ. Эргийэ хааман мутугун көрдө, ытыһынан имэритэлээтэ уонна аа-дьуо куруттан быһаҕын ылан өрө уунна. Этигэр тиэрдэн уутун таһаарбатарбын диэн сэрэнэн суруйа сотуталаата. Араҕас таманын алдьаппакка хастаан ыллахха хатыҥ туох да буолбат, хата куһаҕан да буоллар хаттаан туос үүннэринээччи. Дьэ быһах өнчөҕүн Саҕа халыҥ туостаах хатыҥ буолла, дьураата да бүтэй, олох саар ыаҕас түгэҕэр барыыһы. Урут туосчуттар сылдьыбатах сирдэригэр түбэстэ. Оҕонньор көхсө көнньүөрэн, холкутуйан биир намыһах чөҥөчөгү булан олорунан кэбистэ, оҕо сутуругун саҕа удьурхай хамсатын ылан табаахтаан бусхатта. Оо, дьэ, туох дуоннааҕы сүгэн киирээхтиэй, наай гынна сүүрбэччэ чабычах кэлэр туоһун сүгүө. Оҕустааҕа буоллар хоно тахсан икки күн хастаан киирдэр, эһиилги сулга тиийэр туостаныа этилэр. Баччараах сиргэ аны иккитэ-үстэ тахсарыгар тиийэр. Сиргэ охтордуу хайыыр, сорохтор туос иһити өрүү улахаҥҥа уурбаттар. Бэйи биир да чабычах сыранан тигиллэр. Аны иитин иэҕиэххэ, кылын сиэлин булан ситиитин хатыахха, тигиэххэ наада. Эмээхсин эрэйдээх кырдьан кыайан да тикпэт буолан эрэр. Иһиччит Ньукулай дэлэй туостаах сиргэ түбэһэн талымастаан балай эмэ киэҥ сири кэрийэн күн санньыар диэри үлэлээтэ. Өрүскэтигэр олус элбэҕи хастаан сүгэһэригэр нэһиилэ батаран кэлгийдэ. Көтөҕөтөлөөн көрбүтэ дьэ ыараханна сүр, хайдах эмэ тиэрдээн ибин дии санаан көҕүрүппэтэ. Табаахтаан оҥостон баран сүгэһэрин төҥүргэскэ ууран бэйэтэ көхсүнэн сыстан ньохчойон олорон быатын үчүгэйдик баанна умса баатыйалаан турда. Эрдэ булуммут тайах маһын ылла уонна нүксүччү туттан дьиэтин диэки ньохчоруйбутунан барда. Ыар баттыгар умса астаран тэмтэриҥнээн икки биэрэстэҕэ диэри тэһиппэккэ тиийдэ, син сэниэлээх эбиппин диэн иһигэр үөрэ санаата. Биир алаас куула сыырын өрө дабайарыгар улаханнык илиһиннэ. Ордук самыыта ыарыйда уонна силистэн иҥнэн сыыһа үктэнитэлээн иэччэхтэрэ аһый-аһый гыннылар. Сытар сыҥынаҕа булан сүгэһэрин дүлүҥҥэ тирэннэрэн балай эмэ өр олорон сынньанна, табаахтаата. Кыһайбыт курдук үрүйэ баһыгар куһаҕан суоллаах кырбаат сирдэр кэлитэлээннэр күүһэ ордук өһүлүннэ. Сүгэһэрэ улам ыараан, икки санныттан самнары баттаата, быата быһа киирдэ. Дьарҕалаа икки иэччэҕэ эһиннэ, олох хаамтарыа суох курдук дьаралыйталаата. Хаса да бүдүрүйэн сирэйинэн барыталыы сыста. Элбэхтик сынньанан нэһиилэ сирин ортолоото. Суола биир үрдүк сыырдаах тоҥолох курдук алааһы ортотунан барда. Халдьы эмпэрини тоҕус сорунан киирдэ, олох охтон түһүөх курдук. Санаатыгар сирэ күөгэҥнииргэ, куталдьыйарга дылы, хараҕа ирим-дьирим буолуталаата. Куула тыа иҥнэр-таҥнар барыталаан көһүннэ. Дьэ, иһинним диэн санаа кылам гынна. Ойуурга тиийдэрбин сүгэһэрбин көҕүрэтиэм этэ диэн өй киирэрин кытта хаҥас атаҕын атаҕынан күтэр хороонун дьөрүктээтэ, оҕонньор охтон күр гына түстэ, туостаах сүгэһэрэ сохсо курдук сиргэ умса баттаата. Самыыта уот аһыйда, балай эмэ өр дөйбүт курдук хамнаабакка сытан баран нэһиилэ туоһун түөрэ сүгэн ойоҕоһунан сытан сүгэһэрин быатын төлөрүтүннэ. Аны киһи көрбүтэ буолуо диэх курдук кыбыстаһан аан тулатын көрүннэ, арҕаа өтөххө мэччийэ сылдьар атыыр үөрэ сиргэнэннэр сырсан битигирэһэн иһэннэр эмискэ тохтуу биэрдилэр уонна хонойуохтарынан хонойон одуулаһан турдулар. Иһиччит олорон эрэн туоһун сүөрэн сүгэһэригэр уонча чабычах тахсар чараас намчы туоһун хаалларан баран атынын туспа түүрэ баайда. Нэһиилэ ат буолан турда, эт быстыбыта чахчы эбит, олох хамнаппат. Хасса да улаханнык ай диттэлээтэ. Онуоха сылгылар төттөрү сүүрэн битигирийдилэр уонна тохтоон эмиэ одууластылар. Атыыр кэлэн охсуһуох курдук дьохсооттук туттан турар. Туоһун кууһан ылан аргыый хааман хаадьыҥалаан куулаҕа илдьэн күлүк сиргэ көстүбэт гына кистии бырахта. Сүгэһэрин кэлэн ылла, ыарыытын кыана-кыана аргыый хааман баадьайда. Олох баҕалыы сыыллар киһи буоллум. Сылааһына дьиэҕэ тиийэ охсуохха төһө өр сытабын били хаста да кырынан тоостуох буолбутум хааллаҕа. Оо, сор эбит. Сир ирдэҕинэ удьурхай хостуох, ырбыы таҕыстаҕына туулуох, куртуйах сүлэр кыһатыгар туһахтыах буолара. Сүүрбэ кытыйатын бүтэрэ охсон кэпсэтиилээх ыалыгар илдьэн биэриэхтээх этэ. Онтуката хайа баарый барыта сабылыннаҕа. Дьэ хайдах ыал буолаллар. Тугу аһаан үрүҥ илгэ тахсарыгар тиийэллэр. Үрүҥ илгэ буолаахтаан төһө эмэ ынахтаах ыанньыктаах киһиэхэ дылы. Биэс-алта ынаҕы ыал ыалтан ыырга ылыах этилэр. Урут Даадар чарчыына биэрэрэ. Быйыл сайын биэрбэтэҕэ иннэ да көҥүл. Бүгүһүн хаһааммыт арыгыт аҕырбыт, уутун аанньа ыкпат эбиккит диэбиттэрэ. Онон баҕар атын ыалга биэриэ. Бүгүн ийэлэрэ оҕолорун тугунан үссэн нэрээхтээбитэ буолла. Бурдуга бүтэрэ чугаһаатаҕа. Этин тобоҕун буһарбыта дуу, суоҕа дуу. Иһиччит уот иннигэр сылаас турар хааһытын санаабытынан олорор булуҥун өҥөс гынна. Дьиэ таһыгар тоһоҕо күрүөҕэ ыҥыырдаах ат бааллан турарыгар хараҕа иҥиннэ, киммит кэллэҕэй, үлэҕэ кэпсэтэр киһи буолуо дуу диэн санаалар охсуллан аастылар, атын наадалаах дьон кинилэргэ соччо сылдьыбаттар. Оҕонньор туоһун хоспоҕун айаҕар тарк гына бырахта, аан боруогун нэһиилэ атыллаан дьаадаҕыс гынан дьиэтигэр киирдэ. Тумары Киргиэлэй кэлэн уҥа ороҥҥо кытаран олорор эбит. Оҕонньору көрөөт ойон туран уот иннигэр кэллэ. Ньукулай оҕонньор кэпсээниҥ, хайа бу хайдах куһаҕаннык хаамтыҥ? Эй, эт быһынным быһыылаах. Оо, ол хайдах охтоммун? Куһаҕан эбит, ол иһин хойутаабыккын өр күүттүм. Төһөҕө кэлбиккиний? Ыраатта. Ол туохха наадыйан күүттүн, соруккун кэпсээн кэбис. Тойонноох хотунум сайын, сайын ынах хаһааскалыах этилэр дуо диэн ыйыт, ыйыттара ыыттылар. Ол хас ынаҕы? Уон ынаҕы. Оччо элбэҕи хаһан даҕаны ыы иликпит ээ. Муҥутаан биэһэ алтаны ыларбыт, ону даҕаны бэрт сыранан ыан арыылаан туттарарбыт. Эмээхсиним кырдьан мөлтөөн иһэр. Баҕар уон буолбатан аҕыс даҕаны буоллун. Урут бииргэ ыанар ынахтартан иккитэ былырыын кытараан быйыл байтаһарар сайыннара. Ол ынаҕы төһөлүү арыыга ыатар ыалый? Тэрэптэй Бөтүрүөптээх. 35-тии муунта арыыга. Оо, оччо үүттээх сүөһүлэр дуо? Бары сааһыран эрэр ынахтар, туҥуй бургуна суох. Мөлтөх хаһааччы тыалбыт, оччо арыыны кыайан таптайбат дьоммут. Ньукулай оҕонньор эһиги элбэх оҕолооххутун, кылгаскытын, кыараҕаскытын билэбин, истэбин, ол иһин туһаныахтара дии санаан кэллим. Былырыын ыабыт дьахтар илиитин тоһутан быйыл ылбата, үүттээх ынахтар этэ диэн бэркэ аһыйар. Бары төрөөбүттэрэ дуо? Иккитэ синньии сылдьар, Ньукуолуҥҥа төрүүллэрэ буолуо. Тамыйахтара хаһый? Алта ынах үс торбостоох, иккитэ ньылбалаан баран үүт киирбиттэрэ, биир торбос өлбүтэ. Олор уолан хаалаайаллар, уоллахтарына туспа кэпсэтии буолуо. Ылан көрүөх баҕайы дуу эмээхсин, туох дии саныыгын? Быыс уһугар кэлэн кэпсэтиини иһиллии турбут Огдооччу ньылбаран хараҕын былаатын уһунан сотунна. Ким билэр доҕоор, аҕыс ынах элбэх буолуо да, кыайан ыатар бэйэ Абыраныа этэ, даадардаах тоҕо эрэ биллибэттэр, кэнники биһигиттэн ылбатаххыт диэн хом санаабат инилэр, хайдах эмиийдээх сүөһүлэр буолла, ол тиил ньирэйдээх буоллахтарына сорохторо сүтэн оһон аанньа ыаппаттар эрэ хайыыллар, онон аны уолан хаалыахтара киһи сэмэлэниэ. Илибиэтэ эмээхсини улахан суостаах хотун дииллэр, эчи киһи да кыбыстар. Чэ, ыыр киһи эн биликкиттэн биирдэрин эт Хайыахпытый ылан көрдөхпүт, ол хаһааҥҥыттан биэрэллэрий? Сааскы Ньукуолунтан Бокуруопка диэри баран бэйэҕэ түүрэн кэлэҕит. Дьэ уонна ол икки байтаһыны бииргэ сылдьа үөрэммит үөрдэриттэн араарбакка холбуу сайылатыҥ. Манна бүөмчү сиргэ аҕыйах сүөһүлээх оттуктаах сайылыкка ордук уойуохтара. Биирэ икки сыл кытараабыт улахан байтаһын. Оо, дьэ ол байтаһыттары сайылатар кыбыстыыта бэрт буолуо эбээт. Эмиэ туох кыбыстыыта кэлиэй, үөрдэриттэн арахсыбат сүөһүлэр сылдьыахтара буоллаҕа. Бу хоту Тэйэ нэһилиэгэр сай аайы сүөһүнү сулуйар идэлэннилэр. Куһаҕанын талан эттэххэ ол-бу буолан хааллаҕына эппиэттииргэ тиийиллэрэ. Ээс, ол биир эмэ куһаҕан адьынаттаах дьон баар инилэр, манна тоҕо кэлиэхтэрэй? Ол Тэйэ ачаах баайдарыгар даҕаны байтаһыттар баар инилэр. Тэрэнтэй оҕонньор үчүгэйдик сайылаатахтарына уойдахтарына күһүн ыларбытыгар уон муун тарыыны көҕүрэтиэм диэбитэ. Чэ, таҥара көмөлөстөҕүнэ этэҥҥэ сайылаа инилэр, биһиги сайылыкпыт оттугунан баҕас сүөһү уойар сирэ. Бэһис. Бүгүн уола Бүөтүр куораттан тахсан Тэрэнтэй оҕонньор көхсө көнньүөрэн олорор. Урут аара Чуораайыга таарыйан хонон аһаан-сиэн баран хайаан даҕаны биир эмэ доҕордоох мэлдьи холуочук көтөн түһэрэ. Бу сырыыга инньэ гыммата, оҕонньор үөрүүтүгэр элбэх арыгыны истэ, холуочуйа быһыытыйда, уоллаах аҕа бу киэһэ дьэ аан бастаан тэҥнээх дьон курдук тэпсэн олорон тириилэри тэнийэр диэри сэһэргэстилэр, ис санааларын бүтүннүүтүн тоҕо тэбистилэр. Урукку өттүгэр уолун оҕотута саныыра, онон соччо сэлэспэт этэ, эгэ Сүбэ-ама эрэйэ дуо, уола даҕаны аҕатын кытта аанньа кэпсэппэт санаатын аһаҕастык эппэт буолара. Ол иһин оҕонньор олох-дьаһах туһунан толкуйдаабат, көҥүл босхо сылдьарын көрүн-нары ордорор киһи буолаары гынна дуу диэн иһигэр сибиэккэ сибиэккии саныыра. Онтуката букатын атын өйдөөх-санаалаах киһи буолбут. Оо дьэ, оннооҕор төрөппүт оҕону билбэт сүрүөн, ити буоллаҕа киһи эриэнэ иһигэр диэн. Кэпсэтии бастаан сүөһү-ас, дьиэ-уот туһунан буолла. Онтон оҕонньордоо эмээхсин оҕоҥ Саанньа улааттаҕына өйдөннөҕүн ахсын аҕалаахпын диэн ахтара саныыра үксээн иһэр, түксү түспэдий, ойохто ыл, олоххун оҥоһун диэн кэриэтээтилэр. Киһилэрэ куолутунан истэн эрэ кэбистэ, кэбиспэтэ, хата улаханнык мунчаарбыт курдук тутунна, үөһээ тыынан ыларга дылы гынна. Муна тэнэ сылдьабын, кэргэннэнэр санаа дьэ киирэн эрэр, эһигини кытта сүбэлэһээри тылгытын истээри таҕыстым. Биир аҕатын баайыгар тиксибит улахан состояниелаах бэйэтэ олбуордаах урут эргэ бара илик нуучча дьахтара баар, онуоха дураһыйабын. Олох сатаммат суолу саҥардын, биһиги кырыйдыбыт, атын хаалынньаҥмыт суох, өллөхпүтүнэ баайбыт таах ыһыллыа, буруобут сабыллыа, санааҕын хамнаппакка сиргэр-дойдугар таҕыс, сүөһүгүн-аскын тут, көмүс уҥуохпутун көтөх, сурпутун кэриэстээ диэн оҕонньордоох эмээхсин уһуннук элбэхтик онолуйдулар. Оҕонньор санаата хараастан холуочуйбучча ыар тыллары ыһыгынна. Өскөтүн куоракка олохсуйар буоллаххына олох арахсабыт, оҕо төрөппөтөх курдук саныахпыт. Былаҕасыанньабытын биэрбэппит, өлүүгүн, чааскын харай, сүөһүлэргин дьаһай. Оҕону бэйэбит илдьэ хаалабыт, баҕар туйахпытын хатарар киһи буолуо. Уоллара улаханнык олуллубут киһи киэбинэн өр саҥата суох сөҥөн олордо, оҕонньордоох этиллэрин этэн, уохтара харыгын саҕана Суон Бүөтүр аны мин саҥарыым диэбиттии хоноччу туттан саҕарыс гынан кэтит түөһүн остуолга сыһыарда ийэлээх аҕатын хардарыта көрүтэлээтэ уонна уҥа дьабалдьытын дьылтах гыннара гыннара ыйааһыннаах буолаарай диэбиттии хас биирдии тылын кичэйэн бытааннык саҥартыы олордо. Эһигини хоргутуннарар санаам суох. Ол дьахтарга соччо куппун туттара, өйбүн сүүйтэрэ иликпин. Төһө да бэлэм баайга киирэр, бэйэм олбуорданар баҕам улаханын иһин испэр эмиэ да саараҥныыбын. Уонна сааһынан да миигиттэн аҕа. Оннук-оннук, сабардам оҕонньор албыннаһардыы уолун бэрт сымнаҕастык көрүтэлээтэ. Хата биир эмэ бэйэ билэр төрүт уус ыалын кыыһын балай эмэ сылгы ынах энньэлээх дьахтары булан ыл. Халыымы кэрэйиллиэ суоҕа, уруу-тараа да түһэриллиэ. Ийэлээх аҕам, ырам баҕам төһө да атын буоллар эһиги ытык тылгытын ылынарбар тиийэбин. Ол буолан баран кыыс оҕоҕо аны санаммаппын. Уолан киһи буолбатахпын. Энньэ эккирэтигэр уруу тэрийэр солом билэм күнүм-дьылым да суох. Аҕыйах хонукка быыс булан тахса сылдьабын. Өйүн-төйүн булбут дьиэ-уот дьаһалын илиитигэр ылбытынан барар дьахтарга түбэстэрбин диибин. Хайа уонна сүрэх сөбүлүүрэ, харах хайгыыра диэн баар. Оннук, сөпкө этэҕин, аҕа ийэ бэлэмэр үөскээбит атаах кыыс оҕо кэлэн биһиэхэ санаатын таптарара уустук, аныгы кийииттэр хохуукка курдук олоруохтарын баҕараллар. Ити сүрэҕиҥ сөбүлүүрэ баар курдук эттиҥ, ол кимий, истиэҕи. Бу улууска соҕотох дьахтарга санаам хонор. Сөп, дьэ, кырбыйдар кийииттэрин дьэбдьиэни ыйытаары гынабын. Һээҥк, сабардам быһаарыта суох эҥээтиннэ хоноччу туттан тугу эрэ толкуйдуурдуу таалан олордо. Ээ, ол дьэллэм дьэбдьиэни этэҕин дии. Сураҕа киһи бөҕөнү сирбит үһү, аҕабыт дуу, атыыһыт дуу ойоҕо буолаары гынара буолуо. Урууга ыһыахха биирдэ эмэтэ көрөн аһардахха дьэ кынтайан олох улуус суруксутун ойоҕунуу улаханнык туттар хотун баар дии. Төрдө-ууһа холоон, аҕата Сүөк уола Мэхээччэ ыал аайы баар киһи этэ. Көрүҥэр ини көҥдөй оҕото көппүт үһүө. Бэйэм эмээхсин билбэт эрээри мээлэ ньаамырҕаама, быһа охсон иккитэ хаста чэйдээн ааспытым тыл-өс, мааны өй-санаа баар дьахтара быһыылааҕа, аһа-үөлэ, таҥаһа-саба, дьиэтэ-уота барыта хоп курдук, атыттарга холуйдахха хотун хаан, киһи кийииттээхпин диир дьахтара. Оннук өйдөөх дьахтар баспытыгар ытыннаҕына миигинньик эмээхсини хабахха тыыннарыы айахпын атытыа суоҕа. Ордук хотун оҥостон куоратынан тыанан тиэйбэккэ манна олоттоххо биһиэхэ бука сөп кийиит буолуох этэ. Бу эмээхсин дьиэтин дьаһалын улам кыайбат буолан иһэр, бэл кэргэттэрин кытта сытаан кэпсэппэт. Саҥара эрэ түстэргин миэхэ сыарҕан сыҥааҕа иҥнэн биэр эрэ сааскар. Кырдьыга этэбин, хамначчыта даҕаны санаатын таптаххына сатанар, наар мөҕөн-этэн улаханы оҥотторуоҥ суоҕа. Кэргэттэргэ кэм тылын иһитиннэрэр, хотуҥҥа холуттарар, эдэр-сэнэх дьахтар дьиэҕэ баара наадалаах. Көрөрү аны олох хотун оҥостууһубут дии, сааһыҥ тухары эдэргэ синэххин аа диэн биэрэҕин. Түксү, уурай, сыҥааҕын күлүүһэ эмиэ босхо бараары гынна. Сүгүн кэпсэтиннэр, оҕонньор уолун чааскытыгар арыгы эбии кутта. Чэ, оҕом Бүөтүр биһиги этэрбитинэн сылдьар сааскыт ааспыт киһигин, сааскын, онон бэйэҥ бил, биһиги тугу утарылаһыахпытый. Дьэбдьиэни кытта ыпсыыбыт кытыннаҕына, мантан антах тыанан куоратынан аҥардаан сылдьарбар олорорбор тиийэбин. Эһиги үрүк-түрүк эрдэххитинэ куораттааҕы наадабын дьыалабын сүһүөҕэ туруортахпынан сөп. Үөрэх дуомнаах буоламмын улахаттарга син сээн дэтэр биллэр-көстөр буола иһэбин. Үтүө суобаспынан үлэлээн үпкэ аска итэҕэллэнним. Тойонум улахан кэпсэтиитигэр сыһыарар тустаах сорудахтары толотторор эппиэттээх эбээһинэстэри сүктэрэр буолан эрэр. Ыраах сырыыларыгар сырыттахпына бэйэм билэрбинэн көҥүл ылар-биэрэр бырааптанным. Онон уһаты-туора туттар кыахтанным. Бэйэ икки ардыгар эттэххэ элбэх сыл эриллэммин, эргиэн ымпыгын-чымпыгын биллим. Туохтан ночоот тахсарын, барыс киирэрин өйдөөн, ааҕынан-суоттанан кыралаан туһанабын, чорботунабын. Ырааһынан балай эмэ мунньуна сатаан эрэбин. Хайа мэлдьи атын атыыһыт илиитэ атаҕа буола сылдьыллыай? Мантан ыла бэйэни бас билинэр, бэйэ атаҕар турар туһунан толкуйдаатахха сөп. Арыы кыаҕыра түстэхпинэ тойоммуттан арахсан бэйэм үппүнэн-аспынан туспа эргинэр баҕалаахпын. Ол иһин биир бэрди кытта билсэн хабархай соҕус кэпсэтиигэ кыттыстым. Онтубут табылыннаҕына лаппа туһаныахпытын сөп. Оннук туох халбасхатын мэҥэһинниҥ? Оҕонньор ытырыктата санаан олуйсан хайаан да истиэн баҕарда. Киһи кэпсээбэт дьыалата биллиннэҕинэ бас баһар суола. Бас барар суола. Төһөтүн да иһин төрөппүттэрим буоллахпыт соччо түөһэйэ иликпит, истибиппитин испитигэр тутар инибит, син быктанан баран ситэ кэпсээ, бүтэйдии куттанан сибэйэккин куттана сибиэккин сылдьыахтааҕар эрэ тугун-ханныгын билбит ордук. Эһигиттэн кистиэм доо, хоту олорор көс омуктарыгар устугас сахаларга испиири атыылаан түүлээҕи хомуйартан ордук иирбит барыс суох, онтукабыт аны бобуулаах. Уоран кистээн атыылаабытыҥ билиннэҕинэ торбаанда диэн ааттаан сокуон хараҕар түбэһиннэрэн түрмэҕэ олордуохтарын сөп. Тыый, оччо кытаанахтык ол тоҕо боболлор? Атыыһыттар араас сүүлүктэр ол дойду булчуттарын арыгынан иирдэн итирдэн баардарын барытын дьукку суйдаан ыланнар ыраахтааҕы суолун кыайан төлөөбөт оҥороннор хааһынаҕа киирэр күндү түүлээх аҕыйаан оннук сокуон суруллубут. Дьон түөрт кырыылаахтара онтон иҥнибэттэр, өссө ордук туһаналлар. Баҕар истэриҥ буолуо, Бүлүү ааттааҕа эһэ харах, сиэллээх силип диэн баар. Ол киһи саас ахсын Эдьигээнтэн илин олорор тоҥустарга Манньыаттаах уолун ындыытын 89 көтөл табаары кэпсэтэн таһаарар, онон сирэйдэнэн испиири тиэйэн илдьэн түүлээххэ эргитэн биэрэн биллибэт-көстүбэт кыра атыыһыттарга туттаран сымыйанан эппит курдук үгүс үбү ыһар-тоҕор, хааттыһыт-арыгыһыт буолан иҥэриммэт. Быйыл наһаа сүүттэрэн оннооҕор испиир ылар харчыта суох буолан миигиннэн атыылаһыннарда. Онтукам билиннэҕинэ куһаҕан буолуо суоҕа дуо? Буруйун кини сүгүөхтээх, миэхэ ночоото эрэ түһүөхтээх, оттон барсын аҥардаһыахтаахпыт. Кэпсэтии оннук, сураҕа куһаҕана суохтук сылдьар үһү. Маҥнайгы аалынан төннүөхтээх. Үпкэ-аска үлүһүйэҥҥин төбөҕүн сүтэрээйэҕин, сэрэн, ол эһэ харах диэни истэрим, ороспуонньук аҥардаах киһи курдук кэпсииллэрэ. Эбиэн уола диэн бииргэ куомуннаах сылдьар киһитэ икки сыллааҕыта үрэх күрүлгэнигэр түһэн өлбүт түүлээҕэ халаан уутугар устан барбыта аатырбыта. Ону киниэхэ күтүрүүр этилэр. Олоҕо суохха тыл хоммотоҕо буолуо. Ол киһиттэн букатын тэй, эргиниэххин саныыр буоллаххына, хараҥа дьыалаҕа холбоспокко аһаҕастык, чиэһинэйдик эргин. Бэйэм даҕаны тэйэр санаалаахпын, төһө да үчүгэйдэтэн кэллэр сарсын бардым мууска ууран үллэстэрэ биллибэт. Эргийэн даҕаны кэбистэҕинэ көҥүл ини, Суох, эргийбэт, кистэлэҥинэн да кэпсэтии буоллар, сутуруктаһан, суруктаһан-бичиктэһэн силлибэт сириттэн ылан турабын. Куорат дьалхааннаах дойду, харчы иннигэр барыс туһугар баһы быһара быһары кэрэйбэт иличиискэлэр элбэх сирдэрэ. Кэнники сылларга куоратчыттар наар ханна кими халаабыттарын, өлөрбүттэрин, ханнык лааппын алдьаппыттарын сонун оҥостон тахсаллар. Ол барыта үп үлүскэнэ, арыгы хаатты дьалхаана, Эчи киһи олоруохтааҕар киирэ да сылдьыан куттанар дойдута буолан эрэр. Мунньунан эрэр курдук этэҕин, онон өссө кыахтана түстэххинэ улуускар таҕыс. Дэриэбинэҕэ куораттыы көстүүлээх улахан дьиэтэ тутун, баҕаҥ хотулааппытаас, урукку өттүгэр бу улууска улахан атыыһыт үөскүү илик. Ити манна тахсан эргинэр кырбыыкын ааҕына Болуодьа Атыыһыт курдук туора сир торгуомсуктара бу нэһилиэктэртэн сүүһүнэн сүөһүнү, уонунан сыарҕа эти арыыны тоҕо сүүрдэн куду куйуурдаан киллэрэннэр куорат атыыһыттарын хармааннарын хаҥаталлар. Үрдүттэн олорон бэйэ билэн-көрөн эргиннэр ол туора устар барыс бэйэҕэ киириэх этэ. Хайа уонна ити иирбит барыыстаах диир испииргинэн эргинэр кыах үөскүүр. Халлай Хабырылла, Сургулла Дьөгүөр курдук дьон дьорҕоотторун эбэтэр Тумара Киргиэлэй Сырааннаах курдук бэйэ дьоннорун тэрийэн Аллан уҥуор Маайа, Учур, Токо тоҥустарыгар ыыталыыр буоллахха ол куорат кулгааҕар хараҕар тиийэ охсуо суох этэ. Атын атыыһыттары баһыйдаххына илин эҥэргэ соҕотоҕун бөө диэххин сөп. Оннооҕор тимэҕинэн тиэрбэһинэн эргинэр дыыдыс ыһыыт Аатын билбэт гына байда. Маҥнай кэллэҕинэ саккыраан холоон тойон этэ, кырдьык атын кэм кэллэ быһыылаах, аны тыа баайа улахаҥҥа ууруллубат буолла, атыыһыттар эрэ аҥардастыы сураҕыраллар. Чэ, эдэр киһи олохтон хаалыма, санааҥ салайарынан, сүрэҕин сөбүлүүрүнэн дьаһан, биһи курдук ынах кэннин кэтии, булбуккун анныгар таптай олоруоҥ дуо? Үбү-аһы хамнатан, харах таһаарынан, туһа киллэринэн ис. Тыыннааҕым тухары мин сүөһүнү-аһы көрө-харайа сатыам, үптээх табаардаах буоллахха үлэһит даҕаны көстүө, этэрим эрэ диэн биир, улуускуттан, нэһилиэккиттэн тэйимэ, биһигини быраҕыма. Ону күн-дьыл көрдөрүө. Олох уустук, баҕам байҕалы баһынан буолтун иһин барыта мин саныырбынан тахсара биллибэт. Баҕар ити ырабыт баҕабыт соҕотох сарсын тоҕо сүөкэниэ. Кырбыйдар кийииттэри сирэн кэбистэҕинэ бу дойдуттан ойох булан ыларым уустук. Онто суох оҥоруу чаас билэр суола. Чээн, кэпсэтиҥ табылларын, эн баҕаҥ туоларын туһугар. Сабардам оҕонньор чааскылаах арыгытын аһыырхаппакка, сойбут чэй курдук кыллырҕатан кэбистэ. Ону көрө олорон уола Бүөтүр мин хаалыам дуо диэбиттии хантас гынаат арыгытын биир тыынынан түһэрдэ. Уоллаах аҕа лаппа холуочуйан саҥалара күөдьүйэн кэпсэтиилэрэ улам кэҥээн, сотору куорат олоҕор тиийдэ. Суон Бүөтүр бэртэри кытта төһө билсэрин, улахаттары кытта хайдах алтыһарын уонна куорат атыыһыттарын туһунан үгүһү билэн-көрөн, көбө саба сэһэргээтэ. Оҕонньор кэнникинэн киэптэтэн наар иһиллии, сөҕө, махтайа эрэ олордо. Ордук Арассыыйаҕа тиийэ эргинэр улахан оборуоттаах Бодойбо миллионердарын Громовтар тустарынан истэн дьулайда. Былырыын сайын Коковиннар, Басовтар бэйэлэринэн арыаллаан Анна Ивановна Громованы Дьокуускайга аҕала сылдьыбыттар. Ону куорат аҕалара буолбут бары ааттаахтар чиэс-бочуот бөҕөнөн көрсүбүттэр. Манньыаттаах оҕонньор ыҥыран ыалдьыттаабытыгар ол хотун Бүөтүрү таба көрбүт уонна Василий Гаврильевич киһигин миэхэ аҕал, Пехтин итэҕэлин сүтэрдэ, кини оннугар довереннай оҥостобун диэбитин уолум уҥа илиитэ эдэр киһи кинитэ суох сатаныа суоҕа диэн биэрбэтэх. Бүөтүр ордук саха атыыһыттарын кытта бодоруһар. Кырбыыкыны, сэрбэкэни, бучугу, бэл ньээчиттэ кулубаны олох чугастык билэр эбит. Хайа атыыһыт туохтан төрүөттэнэн байбытын, билигин хайдах туттан олорорун, эргинэрин сиһилии сэһэргиир. Бары даҕаны урукку өттүгэр хараҥа дьыалаҕа кыттыбыт, айыыны-буруйу оҥорбут дьон буолар эбиттэр. Билигин аатырар сэрбэкэ атыыһыттара бастаан албын манньыатынан дьону алдьаппыт киһи үһү. Кыһыл бытык наар арыгынан, хаартынан, албаһынан байбыт, Сорохтор баай сииллэр, кылаат булаллар. Оттон түүрэ харбыыр диэн олоохуна атыыһыта уруккута уу баһааччы эбит. Кини хайдах байбыта бэйэтэ остуоруйа. Куоракка оҕото-уруута суох Дабыыт диэн баай олорбут. Ол оҕонньор өлөрүгэр Хоромуой диэн олбуор ыраастааччытын көмөлөһүннэрэн көмүһүн, түүлээҕин бары күндү малын сиргэ көмнөрбүт уонна соҕуруу баар ырааҕынан аймах киһитигэр кэлэн илдьэ бар диэн сурук суруйбут. Киһитэ икки сыл буолан баран кэлбит уонна ууруллубут кылаат кураанах оннун булбут, уоран ылбыттар. Айдаан буолбутугар хоруомуйу ылан остуруокка укпуттар уонна доппуруос бөҕөнү доппуруостаабыттар, кырбаабыттар. Ол сордоох тугу да билбэт эбит, оннооҕор кимиэхэ кэпсээбитин умнубут. Бүтэйдии балыйаннар үс сыл хаайыыга сытыарбыттар. Хаайыытын бүтэрэн тахсан, буорайыы бөҕөнү буорайан олбуордар күрдьүктэрин кэрийэн, бөх хасыһан хортуоска Аны хортусканы хомуйан аһыы сырыттаҕына, урукку саамай чугас доҕоро уу баһааччы түүрэ харбыыр көрсө түспүт. Киһитэ саһыл саҕалаах, сукуна соннооҕун, кытара уойбутун көрөн хорумуой муодарҕаабыт уонна «Ханна бааргыный, хайдах бачча көннүҥ?» диэн ыйыппыт. Онуоха түүрэ харбыыр дойдубар Олоохунаҕа тиийэн аҕам баайыгар киирдим, кыралаан эргинэр буоллум диэбит уонна аһыммыта буолан уон солкуобайы сиэбиттэн ороон таһааран ууммут. Хоромуой ылыах курдук гынан иһэн илиитин төттөрү тардан ылбыт. Кылаат уонна көмүллүбүтүн итирэн баран эппит буоллахпына арай бу киниэхэ этиэх тустаахпын. Киниттэн атын эрэнэр элбэхтик арыгылаһар чугас доҕорум атаһым суоҕа дии санаабыт. Эн Дабыыт көмпүтүбүн уоран байбыккын мин эрэ билэбин. Ол кылаат аҥарын миэхэ аҕал, биэрбэт буоллаххына билигин баран полицияҕа тыллыыбын диэн чаҕылыннарбыт. Киһитэ өрө салыбырыы түспүт. Икки атахтаахха тимэ, миигин кытта олоохунаҕа барыах, өлүөххэ диэри төрөөбүт убайым курдук үчүгэйдик тутан бэлэмҥэ олордум диэн албыннаспыт, ааттаспыт. Атаҕар үгэн туран тылын ылыннаран, таҥыннаран илдьэ эрэ барбыта баар. Аара итирдэн баран оҥочоттон ууга даҕаны анньан кэбиспит буоллаҕына көҥүл. Хор дьон ол курдук араастаан байыллар. Сорохторго дьол бэйэтинэн тосхойор. Суон Бүөтүр кэпсээнин түмүктээбитэ. Сабардам оҕонньор истэ олорон хайдах кэпсээнэ наар өлөрөн-алдьатан уоран байбыт дьон туһунан буолбут киһини баатыгарын өйө-санаата оннукка охсуллаары гыммыттуу диэн иһигэр ханна эрэ ыраах ытырыктатар санаа охсуллан ааста. Ол ыар буруйу хараҥа айыыны оҥорбут киһини ордук саныахха сатаммат, онно туох дьоло кэлиэй? Бэйэ бэрдинэн, өйүнэн саталанан кэпсэтиитин кыайан чиэһинэйдик байбыттан ордук дьол бу күн анныгар баар үһү. Аҕам оҕонньоор, сыыһаҕын, чиэһинэйдик ким даҕаны байбат, албыннаабатаххына кимтэн даҕаны соххор солкуобай ордук ааҕан ылыан суоҕа. Тэрэнтэй оҕонньор уруккуттан атыыһыттары ахсарбат этэ. Төрдө-ууһа суох, түөкүннээн көммүт албын көлдьүн дьонунан ааҕара. Кинилэр иҥсэлээхтэрин, саатар сирэйэ суохтарын элбэхтик билбитэ. Кырдьыга даҕаны туох аанньа дьон торгуомсуктуу сатыахтара, дьон торҕоно буоллахтара дии. Онтуката аны бэйэтин уола оннук суолга үктэммитин үктэммит киһи буолла. Уһаты-туора туттар кыахтанным, эргийэн ымпыгын-чымпыгын өйдөөн, туохтан туһа киирэрин ночоот тахсарын билэн туһанар, чорботунар буоллум диэбитин хайдах эрэ тириитин таһынан истэ олорбута. Ордук эһэ хараах, кыһыл бытык курдук дьону кытта куодарыһар, куомуннаһар буолбутун сөбүлээбэтэ. Онон уола атыыһыттыыр баҕатын утарыах санаата киирэн кэллэ. Ким билэр, урукку өттүгэр атыыһыттаан амтаһыйбатах, торгуомсуктаан тууһурбатах буоламмын, эн эргинэн байар баҕаҕын испэр киллэрбэппин. Атыыһыт да буолбатах киһи син аһаан, таҥнан олоруо эбитэ ини. Суох аҕа, алҕаһыыгын, аны атын үйэ үөскээтэ. Үптээх эрэ киһи үчүгэйдик олорор, көмүстээх эрэ киһи көнөр кэмэ кэллэ. Киһи сүөһү элбээн истэҕин ахсын аһыыр-таҥнар наадата улаатан, атыы-тутуу кэҥээн ылсыы-бэрсии элбээн иһэр. Соҕотох биһиги куораппытыгар билигин киһи билэринэн 50-тан тахса бэтиэннээх атыыһыт баар. Сотору харчыны булбат киһи айаҕын аппытынан барар кэмэ кэлиэ. Харчы баар, олох туллар тутааҕа. Харчы буҕатыыр диэн мэнээк эппэттэр. Харчы хайаны сүргэйэн сөп. Харчылаах буоллаххына, аһыыр-таҥнар бэйэтинэн үҥкүрүйэн кэлиэ. Дьон эйиэхэ сүгүрүйүөхтэрэ, тойоттор кытта эйиэхэ тоҥхолдьуйуохтара. Оннук ини, ол эрээри икки атах этинэн, арыынан аһаан тыыннаах сылдьар. Хайа бары атыыһыт буолан бардахпытына ынахпытын, сылгыбытын ким иитэн эти арыыны дэлэтэрий? Били этэр бэстилиэнэй тыһыынчалара хаччыны хааһах муҥунан хаалаан, көмүһү куул муҥунан сүгэн сылдьан ыт буутун да булбакка хоргуйан охторбут кэлээри. Һоох, тукаам, дьэ, туох да диэ, сүөһү эстибэтэҕинэ табыллар. Эт, арыы баар буоллаҕына, хата төттөрү көмүс харчы, күндү мал, солко таҥас бэйэлэринэн эйиэхэ үҥкүрүйэн кэлиэхтэрэ. Оннук буолуо суоҕа дуо? Сабардам оҕонньор тургутуһуох, итиннэ тугу хоруйдугун диирдии уолун батарыта көрдө. Оннук буолбатах, эн биир өттүн эрэ көрөҕүн. Дьиҥэр, аһа-таҥаһа, чэйэ-табааҕа суох үлэһити булан, сири-уоту оҥостон, сүөһүнү кыайан иитиэҥ суоҕа. Тугу барытын харчы эрэ хамнатар буолан эрэр. Эмиэ даҕаны оннук. Аны ким даҕаны харчыта суох хамнаабат, үбэ суох үлэлээбэт буолаары гынна, оҕонньор өрө тыынан ылла. Сүүһүн көлөһүнүн сотунна, бэримнин диэбиттиин ньыкыччы тутунна. Чэ, оҕом Бүөтүр, олохтоох өйгүн-төйгүн булбут иннигин-кэннигин саныыр буолбут киһи быһыылааххын. Кырдьан Төннөн эрэр киһиэхэ миэхэ мантан антах сүбэ-ама, көмө-күүс буол. Үөрэхтээх, билсиилээх-көрсүүлээх киһи буолаҥҥын улахан сууттарга туруорсаҥҥын ити Халаҥаатта күөлүн көһөрөр ыйааҕы ылан таһаарбыккыттан улаханнык үөрэн махтанан олоробун. Итиччэ көҥүллэтэн баран уталыппакка күүспүтүн холбоон ол күөлү хордорон соҕотох быйыл күһүн түһэрэн кэбиһиэх. Элбэх от кэлэр сирэ. Сааспар баҕарбыт баҕам этэ, олоххо киирдэр сөп буолуо этэ. Манна диэн эттэххэ айдааннаах соҕус дьыала буолара буолуо. Онно эмиэ туох айдаана кэлиэй? Сорох аҕа уустара утарылаһыахтара, ойбонноор, балыктыыр, андылыыр күөлбүт диэхтэрэ, хайа уонна ытык эбэ буоллаҕа дии. Кэнэн дьон этэллэрин аахсар сатаммат, улахан сууттар билэн көҥүллүүллэр. Күөлү көһөрөн, Ходуһаны кэҥэтэри, тыаны солоон бурдук сирин таһаарары наадалааҕынан ааҕаллар, ол да иһин үгүстүк көрдөһүннэрбэккэ бэлэх-туһах эрэйбэккэ көҥүллээтилэр. Кырдьык, ыйаахтара даҕаны астык кумааҕы бэчээтэ-таймата бэйэтэ тэллэх саҕа, үҥсэн даҕаны кыайбат инилэр, улахан кулуба боһомо даҕаны утарбат ини, оннооҕор ытыс саҕа ыйаах кэллэҕинэ ыксыыр, толоттор охсоору бүтүн улууһу атаҕар туруорар. Чэ, таҥара көмөлөһөр ини, түүн ыраатта, утуйуох. Алтыс Огдооботуйуоҕуттан ыла Дьэбдьиэни хас да киһи ыйыттарда. Ардыгар киһи саатыаҕа өһүргэниэх да түгэннэрэ бааллара. Эрэ өлөрүн кытта сыл аҥара буолаат, ыаллыы тараһа нэһилиэк сүүс сүөһүлээх баайа икки ойоҕо өлбүт биэ уонуттан тахсыбыт киһи бэйэтинэн сүгүллэн кэлэ сылдьыбыта. Оччолорго иккистээн эргэ тахсар туһунан өссө саныы да илик этэ. Эрин аһыыта ааһа илигэ. Ама да аҥардас хаалбытын уонна баай-дуол баҕалаах ымсыылаах буолбутун иннигэр бэйэтиттэн отучча сыл аҕа киһиэхэ барыа дуо, мас-таас курдук аккаастаан ыыппыта. Онтон сотору ыкса ыала Сыгынах диэн үс ыы кырбас оҕону кытта хаалбыт киһи ойоҕо өлөрүн кытта икки эрэ ый буолаат таһараа ыала эмээхсининэн сураҕал сураҕалаһыннара сылдьыбыта. Бэйэтэ түүн утуйбат, дуулаҕа үлэһит, киһи кэргэннээхпин диир киһитэ. Ол эрэн үс тулаайаҕы санаатын табан, аһатан, таҥыннаран, иитэр улаатыннаран манан ахаан буолбатах. Икки өттүттэн тулаайахтаахтар. Мин оҕобун көйгөлүүгүн, бэйэҥ оҕоҕун маанылыыгын дэһистэхтэринэ да көҥүл. Онон Сыҥынах сураһыннарбытыгар дураһыйа барбатаҕа. Былырыын саас Сыллаҥа нэһилиэгиттэн Боппох уола диэн киһини ырааҕынан аймах эмээхсинэ төрүт уус, үчүгэй олохтоох баай ыал оҕото, уолан киһи, ымсыылаах күтүөт, сириксэнэ бэрт буолан кэргэннэнэ илик диэн дуруускалаан аҕала сылдьыбыта. Бүттэ да? Эрдэттэн кэпсэтиилээх кыыс оҕоҕо кэлэр курдук хайаан да илии охсуһан барарга оҥостон биэдэрэ аҥара арыгылаах, сылгы аҥара төркүттүүр төргүү сүөрүүлээх, дуруускаһытыныын хонордуу дархаһыйан кэлбиттэрэ. Дьүһүнүн көрөөт дьэбдьиэ сирэн кэбиспитэ. Эчи эр гыныах диэтэххэ ноотоллон кырата да бэрдэ тугу да быктара иликтэринэ чэйдээн бүтэллэрин аҕай кытта ойох кэпсэтэ кэлбит дьон буоллахтарына хонон-өрөөн күннэрин-дьылларын алдьаппаттыннар эргэ барар баҕата суох дьахтарбын диэн дьукаах дьахтарынан этитэн аккаастаан ыыппыта улаханнык өһүргэнэн кыыһыран барбыт сурахтаахтара Бу икки сыл иһигэр эдэр дьахтар огдообо буолан аҥардас олороро төгүрүк өттүнэн эрэйдээҕин, кыһалҕалааҕын дьэбдьиэ барытын биллэ, сүөһүтүн аһын да даҕаны кыайан ииттиэ суох. Хата аҕа кылына аах икки сүөһүнү босхо иитэннэр ааспыт кыһын ынахтарын барытын сыл таһаарбыта. Тойоно оҕонньордоох эдэр дьахтар син биир биһигини кытта олоруо суоҕа, хайа эмэ омукка эргэ баран хаалыа диэннэр соччо көмөлөспөттөр. Хата кэлэн ыҥыран, тиэйэн илдьэ-илдьэ сиэннэрин Ньургуну дьиэлэригэр хастыы эмэ хоннороллор, бэйэлэригэр сыһыара сатыыллар. Арааһа былдьаан илдьэ хаалыахтарын саныыллар быһыылаах. Оччоҕо оҕо өлүүтэ чааһа диэн сүөһү аҥарын кытта илдьэ хаалыахтаахтар. Суох, оҕотуттан арахсыан кэриэтэ эргэ барыа суоҕа. Эрэйдэннэх ахсын эр аһыыта эбии улаатан иһэр эбит. Бөөлүүн дьэбдьиэ уута көтөн түүнү быһа Миитэрэйдиин олорбут кылгас кэмин өйдөөн-санаан таҕыста. Маҥнайгы ыраас, сырдык таптал хаһан даҕаны умнуллуо суох. Дьиҥнээхтик да таптаһаллара, дьоллоохтук да сананаллара, туох даҕаны кинилэри араарыа суохха дылыта. Иллэҥ эрэ буолаллар инники олохторун хайдах оҥостоллорун туһунан сүбэлэһэн тахсаллара. Аҕаларыттан ала бэлиэ диэн икки күрүө сирдээх алааһы анатаннар, ол алаас арҕаа хатыҥ чараҥын хоту хонноҕор күп-күөх хонуу баарыгар дьиэ туттан, туспа ыал буолуохтарын баҕараллара. Дьиэ өһүөтэ буолуохха айылаах суон көнө тииккэ хайаан да харахтарын хатаан иһит буолуох мутуга суох үчүгэй туостаах хатыҥы эргийэ сылдьан көрөн таптаан ааһаллара. Өйдөрө-санаалара, ыралара-баҕалара барыта кыһалҕаны билбэт кыанар ыал буолан олорорго буолара. Миитэрэй барахсан этэр курдук Сытар ынаҕы туруорбат сымнаҕас киһи этэ. Ол да буоллар бэйэтин иннин көрүнэр олохтоох толкуйдааҕа, тугу барытын өтөрү билэ-көрө сылдьар буолара. Сотору өлүөх, сотору өлүөх курдук эйэҕэһэ-сайаҕаһа, дьоҥҥо-сэргэҕэ таптатара, астыннарара киһиттэн ураты да эбит. Бүгүн быһаас ыстарбыт сэлиэһинэйэ хайдах кэнчээрилээн эрэрин көрөөрү, Өкөтөй диэн сир хоту солооһунугар сылдьан иһэр. Киһитэ төрөөбүт-үөскээбит маҥнайгы таптала ааспыт алаастарынан, чараҥнарынан, отоннообут дьэдьэннээбит халдьаайыларынан быһыта түһүтэлээн биир алаас куулатыгар киирэн кыракый ыаҕасчааҥҥа буспут хаптаҕаһын үргээн, ньургунугар кэһиилээх, ойууртан тахсан дьиэлиир суолугар киирдэ. Ол иһэн Суон Бүөтүр өйдөөн кэллэ. Куоратыгар барара чугаһаатаҕа, аккаастатыам дии санаабатах быһыылаах, ытык тылбын ылыннарыам диэн булгу эрэммитим диэбитэ. Кини бэйэлээх дьахтарга сирдэриэм диэбэтэҕэ чахчы. Бэйэтэ сиринньэҥ-талынньаҥ буолан баччааҥҥа дылы ойохтон илик буоллаҕа. 50 сүөһү энньэлээх, сыалаах лэкиэ кыыһын ылан баран бэргэһэлээбэккэ эрэ арааран кэбиспит этэ. Ылбычча дьахтары бэйэтигэр тэҥнээбэт буолуохтаах. Баай уола, атыыһыт бирикээсчитэ, үөрэхтээх куорат киһитэ хайа баҕарар кулуба, кинээс, атыыһыт, аҕабыт кыыһын ылыан сөп. Дьэ уонна тоҕо чуо бааччы кинини кэргэн кэпсэтэ кэлбитин Дьэбдьиэ өйө хоппото. Баҕар, кырдьык таптыы, сөбүлүү саныыра буолуо. Ол эрээри уолан киһи курдук сөбүлээбиччэ, санаабычча кэлэн көрдөөбүт. сөбүлээбэт, атын туох эрэ тустаах толкуйдаах олохтоох санаалаах ини. Дойдутугар тахсан аҕатын баайын бас билэн, улуус сис баайа кулубата эбэтэр улахан атыыһыта буолар баҕалааҕа дуу. Тылын тамаҕыттан иһиттэххэ эмиэ да атын санаалаах, куорат олбуордаах атыыһыта буолар баҕалаах эбит. Эчи санаата улаханын. Өскөтүн сөбүлэһэн кэбиспитэ буоллар, эмискэ улахан баай, атыыһыт ойоҕо буолан хаалыа эбит. Тойоттор, атыыһыттар, баайдар ойохторо бары наһаа өйдөөх, дьахтартан ураты дьахталлар буолбатахтар ини. Бэтэрээнэн ыллахха нэһилиэк баайдарын кинээстэрин ойохторо ис дьиҥэр ыалга эрэ баар дьахталлар эмээхситтэр эбээт. Арай санаалара улахан, майгылара бардам, көрөргө эрэ күлүктээхтэр. Кырдьыга киһи Суон Бүөтүргэ син ойох буолан олоруо эбитэ буолуо. Хайа тыаҕа үөскээбит бэйэ билэр киһитэ буоллаҕа дии. Өһүргэтиэн кыыһырдыан баҕарбакка толлобун дьулайабын, эйиэхэ тэҥэ суохпун диэн аккаастанан көрдө. Кинини соччо толло дьулайа көрбөтөҕө хата сирэ Мыына санаабыта, Миитэрэйин санаталаан кэлбитэ, Миитэрэй барахсан мичилийэн саҥарардыын, туттардыын, көрөрдүүн ис киирбэх этэ. Оттон бу киһи хаһата өрө үтэн, моҕоҕо хантаччы анньан, уоһа сыллайан, сирэйэ ньэлгийэн бардатын. Үөһүн таптаран кэҕэрдэрэ, тиритэн ас харыйара, тыынан сыыгыныыра, саҥаран бобуллаҥныыра. Барыта киһи тириитин таһынан киһи сиргэниэх айылаах. Маннык киһини эрим диэн бииргэ сытарын сылдьыһарын санаталаан, этин сааһа атыйталыы олорбута аккаастаан ыытар санаа бигэтик киирбитэ. Хайа уонна дьүһүнүм куһаҕан диэ дуо суоҕа санаатын улахана баар буоллаҕа. Төрдө-ууһа суох дьадаҥы хараҥа тыа дьахтарын бэйэтигэр тэҥнээбэтэ чуолкай. Төһө да бастаан утаа таптаабыт кутун туттарбыт курдук буолбутун иһин син биир кэнники сонуна сойуо, аанньах тыа суоҕа, сэниэ, тойомсуйуо, сириэ-талыа. Эгэ атын киһи оҕотун Ньургуну сөбүлүө дуо? Туораттаҕына, таҕыстаатаҕына да көҥүлэ. Оннооҕор бэйэтин төрөппүт оҕотун ииппэккэ, көрбөккө, харайбакка аҕатын аахха быраҕа сылдьар. Ама дьахтар эртэн атаҕастанарыттан, баттанарыттан оҕо сүтүөр аҕаттан кынчарылларыттан, үтүрүллэриттэн, хабырылларыттан ордук эрэй, сор-муҥ туох кэлиэй. Чэ, тойон дьиэлээх туспа аһарыттын. Хор өссө бастаан утаа нус-хас олоҕу баҕарбычча сөбүлэнэн кэбиһиэх санаалааҕа ээ. Кини баайдааҕа ыт сыалааҕыттан кырдьыга туох атыннаах үһү. Ол кэриэтэ сөбүлээтэххэ, били этэргэ дылы сүгэһэрдээххэ да барыллыа, таптаатахха тайахтаахха да тахсыллыа. Хата иккиһин кэллэҕинэ туох диэн мас-таас курдук батан ыытыах баҕайыный, үнүрүүн даҕаны аккаастыырын чопчу биллэрбитэ. Ол үрдүнэн кэриилии кэбэ турар буоллаҕа үһү. Аҕатын курдук кулу диэбитин кубулуппат, аҕал диэбитин аралдьыппат тойооску буоллаҕа. Көҥдөй оҕото көтүө дуо, төһө да үтүөмсүйэн маанымсыйан көҕөн курдук күөгэлдьийбитин иһин суор суора өтөр буоллаҕа. Оннук даҕаны буолан онно-манна тиийэн атыыһыт араас буолан эрдэҕэ. Дьэбдьиэ булгуччулаахтык батан ыытар биир бигэ санааны ылынан түөртүүр ыаммар хойутаары гынным диэн тиэтэйэ-саарайа хааман тэлээрин истэ. Сайылыгын аттынааҕы алаас кула тыатыгар киириитигэр кэнниттэн ат туйаҕын тыа ситэн батыгырайан кэллэ. Эргиллэ түспүтэ сиэнчэр хара тураҕас аттаах айах уола халлай хабырылла айаннатан дибдиһитэн иһэр эбит. Дорообо, Дьэбдьиэ киһи киһи күлэн ыдьырыйа-ыдьырыйа дьахтар аттыгар кэлэн атын тохтотоору хантаарыҥнатта. Дорообо, дьахтар киһи диэки хайыспакка эрэ суолу таһынан дьулуччу хааман истэ. Бу хантан иһэҕин? Ыалтан. Отоннообуккун дуу? Суох, хаптаҕас. Хаптаҕас буспут эбит дии. Буһан эрэр. Мин дьиэҕэр кэлэн күүппэхтээн баран бириэмэни ыытаары бу сири-уоту көрөбү көрө сылдьабын. Дойдубут барахсан көҕөрөн-наҕаран сирин симэҕэ ситэн тупсан да турар кэм эбит. Манна тохтоон олорор кэпсэтэ түһүөх. Суох диэтэйэбин түөттүүр ыам буолла. Чэ ол ынах ыама тиэхтээн киһи атын тохтотон ыҥыырыттан түһүөх курдук буолла. Дьэбдьиэ суолга киирэн өссө суһалдык иннин диэки дьулуруйда. Ону көрөн Халлай иҥэһэтин хат кэтэн айаннатан дьалкыһытан кэлэн дьахтар иннигэр киирдэ барбахтыы түһэн баран атын туора тардан тохтотто. Ата хаймаҥалаан атаҕын иҥэһэтин иҥэһэттэн сатаан араарбакка киһи умса баатыйалаан сиргэ тайана түстэ уонна кыбыстыбыт курдук түргэнник тура эккирээтэ, атын айаҕын илгиэлээтэ. Дьэбдьиэ күлэн иһэн нэһиилэ тутунна. Халлай мэһэйдиирдии суолга туора туруммутун көрөн кыһыйар санаата тохтуу биэрдэ. Миигин ыыт, хойутаатым. Ханна хойутуоххунуй, тохтуу түс. Суох. Кэпсэтиэх, киһи утарыга хааман кэллэ. Быһаас кэпсэтэн бүппүппүт дии. Бүппүппүт диигин дуу? Киһи дьүһүнэ кубулуйа түстэ. Бүтэһиктээх эйгин-ээххин истэ илик курдук санаан, ону истэн уоскуйаары кэлбитим. Хайдах этитээри гынаҕын? Эйиэхэ тэҥэ суохпун диэбитим дии. Тэҥэ суохпун. Ол аата ордуктук сананар сирэр буоллаҕыҥ. Хайдах саныырын көҥүл, ыыт, барабын. Дьахтар халбарыйан иннин диэки хаамаары гыммытыгар халлай күөйэ көттө, харбаан ылыах курдук сабдыҥнаата. Дьэбдьиэ дьэбдьиэ, бэйэтэ охтуу түс, кыратык этэрбин иһит. Атын туох этэрдээххин? Баар. Киһи сымсатык дьахтары илиититтэн сулбу тардан ылла, иһит дьэбдьиэ, мин быһаас ээ, ээ, кэлэ сылдьыахпыттан утуйар уум уу буолбата, аһыыр аһым ас буолбата. Баһаалыста аккаастаама, холбоһуох, дьолбутун мүччү тутумуох, ыал буолуох. Табылларбытын билэн этэбин, таптаһарбыт эрэ быраап. Атына барыта орун оннугар буолан иһиэ. Аны мин барарбын-кэлэрбин хааттыбын арыгыбын ууратыам, дьиэ-уот тэриниэм, миигин дьоллоо, бэйэтигэр ыга тардан сыллаары сымарынна. Дьахтар төрүтэ мөҥөн көрдө, ато оҕуһу туруору туппут курдук улахан киһи сорунан эр хаанын ылынан саба кууһан ылан дьахтары охтороору күүһүн муҥунан мадьыктаан тиэрэ сөрөөбүтүнэн барда дьахтар сирэйгэ силлээн баран ыыт туох буолбут киһигиний киэр буол диэн часкыйталаата ат сиргэнин тиэрэ түстэ көнтөһөн мүччү тардан кырыытынан тыкаарыйан суол устун сиэлэ турда дьэ ити буоллаҕына саатар анныбар уктан баран арахсыам киһи өрүтэ бөтүөхтээтэ эйэнэн аҕал Дьахтар эр киһи түөһүттэн анньынан тиэрэ чинэрийээт, балларыттыбыт уоһуттан киэр аста, дьабалдьытыттан харбаата, харса суох сирэйин сыллары сылларыта анньыалаата, күүһэ баарынан төлө мөҥөн кэннинэн мүччү көттө, киһи сыыһа харбаан умса туруйалаан ылла, онтон эккирэтэн батыаккалаата, дьахтар тыа диэки ыстанна, мутугу харбаан ылла, эргиллэ түстэ. Чугаһаама, сирэйгэ сыллар охсуом. Киһи чугурус гынна өрүтэ эппэҥнии турда. Тыый, туох буоллун кэбис, маскын бырах, таһыйаары гыммытым баары, таптаһаары, кыайан саҥарбакка бобуллан салгыны эҕэрийэн лаппаҥныы турда уоһун быһа астарбыта айаҕа бүтүннүү хаан буолбут. Ыт дьиккэр, үрдүҥ эрэ үүс бэргэһэ анныҥ адьыр уу күтүр эбиккин атаҕастаан сэнээн күүһүлээри гынаҕын, өссө ойох кэл диэбит буола буолаҕын, албыннаан наадаҕын эрэ ылаары сидьиҥ. Суох, суох, кырдьыкпын эппитим. Ити, ити кыһыйаммын, ымсыыбын, баҕабын кыаммакка, бырастыы гын, айаҕын соттубута ытыһа хаан буолбутун көрөөт киһи дьэбидис гына түстэ. Сүрдээх да дьахтаргын кэнэҕэс бэйэҥ кэмсиниэҥ, ыт быһа көмүс тэриэлкэттэн үҥкүрүйбүтүгэр дылы. Ээ, холоон да көмүс тэриэлкэнигин өссө үгэлээх ээ, бөх чабычаҕа. Дьэбдьиэ мутугун күөрэппитинэн киһи аттынан ааһан суолга тохтубут хаптаҕастаах ыаҕайатын харбаан ылаат дьиэтин диэки хааман тэлээрдэ. Халлай хабырылла отунан уоһун сотто хаалла. Дьэбдьиэ сайылыгар киирэрин кытта Ньургун утары сүүрэн тибигирэйэн кэллэ. Мэҥилистээбитинэн ыаҕыйаны өҥөс гынан көрдө. «Чээн, хаптаҕас!» тохтон түгэҕэр тобоҕо эрэ хаалбыт иһиккэ илиитин батары биэрдэ. «Ийэ, тоҕо өр буоллуҥ, ханна сырыттыҥ?» «Солооһуммар». «Миигин тоҕо илдьэ барбатыҥ?» «Утуйа сытарыҥ дии, ким сырытта?» «Айах уола диэн киһи миигин дэлби хаадьылаата, оҕо буол диир. Ону туох диэтиҥ? Буолбаппын диэтим. Маладьыас. Бадьата ынахтарын ыан титииктэн таһааттаабыт, киирэн сүөгэй иирдэ олорор эбит. Халлай хабырылла кэлэн эйигин күүтүн көрөн баран барда, сотору төннөрө буолуо. Көрдүм, Дьэбдьиэ симиктик хардарда. Дьахтар өйдүүрдүү көрөн эрэ кэбистэ. Уоскуйаары, сөрүүкээри Дьэбдьиэ ампаарга тахсан сытта, ити киһиттэн олус даҕаны кэлэйдэ, сиргэннэ. Сордооҕум мөлтөҕүн, сыа ытыс сыраан быччыҥ диэн итинниктэри ааттыыр буоллахтара. Өссө дьахтар күүһүлээри көөһө көччүйдэҕэ үһү. Киниэхэ холуйдахха били Болуодьа атыыһыт атын да эбит, соҕотох дьүһүнүн да көрөн дьахтар уҥуоҕа хамсыах курдук. Саҥарара, туттара бэл туттара хабара эр киһи эр киһи курдук. Тутуһар буоллахха дьэ итинник киһини кытта тутуһуохха сөп. Аны санаатахха ол күн улахан саакка-сукка түбэһэриттэн кыранан да оппут эбит. Таһырдьа тахсан Болуодьа атыыһыт икки илиитин баппаҕайыгар тутан бобута харбыы-харбыы арылыччы көрөн туран минньигэстик саҥаран унаарыппытыгар Дьэбдьиэ туймаарталаан барыах субу нукус гына түһүөх курдук буолуталаабыта. Синин биир диэн хараҕын быһа симээт туох эрэ тиэхэлээҕи этээт, күрэммитэ буолан бу ампаарга ыстанан киириэн баҕарталаабыта. Дьэ бука оҕобун буор оҥҥо үчүгэйдик тиэрэ баттыа эбитэ буолуо, Дьэбдьиэ сүрэҕэ минньигэстик нүөлүйэн ылла, Оксиэ, бу курдук аҥардас олорон хаһан эрэ аата алдьанара, сураҕа сууйуллара буолуо, онто суох сүгүнү олордоллоруттан аастылар. Ити бүгүн айах уола Халлай Хабырылла атаҕастаабыта абатын. Дьэбдьиэ санаатыгар ким кыдьыктаах ол барыта кини халты хаамарын кэтэһэргэ дылы. Улам-улам кылап-халап көрөр, тыл ыстыһар, таайтаран саҥарар дьон элбээн иһэллэр. Эдэрдэр баҕар иҥээҥнэстиннэр даҕаны. Оннооҕор ойохтоох оҕолоох түспэдийбит дьон иҥсэрбиттии көрүтэлииллэр, сыстыһар сылтах була сатыыллар, арыт суолга көрсүһэн соһуталлар. Хата хайалара да ити Халлай курдук сууна суунаҕалыы илик, кэм толло симиттэ быһыытыйаллар. Муҥнуктары Дьэбдьиэ биир тылынан умса көрдөрөр, халдьы хаамтарар. Ону өһүөннээн кэнники сорохтор сиилиир, хоһулуур сурахтара иһиллэр. Чэпчэки дьахтарга холуйан аны дьэллэм Дьэбдьиэ диэн хос ааты иҥэрбиттэр. Мантан ыла сүгүн сырытыннарбаттара буолуо, сотору киһи сирэйин утары көрбөт оҥороллоро буолуо. Киһи буолан баран дьону кытта кэпсэппэккэ, оонньообокко, күлбэккэ хайдах олоруохха сөбүй? Дьэбдьиэни оҕо эрдэҕиттэн эйэҕэс-сайаҕас, улгум-дьэллэм, сытыы-хотуу кыыс дииллэрэ. Билигин даҕаны арыт күлүөх-оонньуох, саҥарыах-иҥэриэх санаата кииртэлиир. Харса суох көрүлүөн, көччүйүөн даҕаны баҕарталыыр. Ордук Дьүөгэлэрин кытта түбэстэҕинэ ис-иһиттэн имэҥнээхтик күлэр-салар, элэктэһэр, хаадьылаһар. Онто суох кини да биир тиэргэн иһигэр сүгэн бүгэн биэрдэ. Дьахтар киһи кыһалҕатын этинэн-хаанынан биллэр. Сороҕор наһаа чуҥкуйар, улаханнык мунчаарар, оччоҕо санаата араастык оонньуур. Быйыл сайын туох эрэ буолла, майгыта кытта уларыйарга дылы гынна. Ампаарыгар киирэн оронугар сытан хаста да ытаата. Санаатыгар ким барыта кинини туора көрөр, сэнии саныыр курдук. Эр-ойох эйэргэһэрин көрдөҕүнэ арыт кыйахаланар, кыһыйа саныыр буолан хаалла. Истиҥ доҕоро, таптыыр кэргэнэ суох бу орто дойдуга олорботох да ордук курдук буолар. Икки атах айылгыта оннук быһыылаах суох, хайаан да онну булуохха табыллыыһы. Сыл-хонук буллахха табыллыыһы. Сыл-хонук саас да кэлэн иһиэ, номнуо сүүрбэ алтата буолла. Мантан ыла сэҥээрээччи, ыйыттарааччы да аҕыйаан барыа, онтон огдообонон кырдьыбыт дьахтар дьылҕатыттан ордук ыар туох баар буолуой. Бу буор сир гэ биирдэ төрөөн баран олох олорбокко барар хомолтолоох буолуо. Киһи үйэтэ кылгас, олорбут олохпун күн сириттэн уот эрэ ылан ааспыт курдук саныыбын диэн кырдьаҕастар сөпкө этэллэр. Сэттис. Иһиччи тойоҕо Огдооччуйа бөөлүүн икки харытын уҥуохтара дьаралыйан төрүт утуйбата, күннүктээн тирии имитэн биир уолугар этэрбэс улларан хойутаан сыппыта. Онуоха эбии хоонньугар оһоҕос түгэҕинээҕи кыра кыыһа түөртээх сэрбэкэ этэ умайан, мөхсөн, ынчыктаан уутун көтүттэ. Биирдэ нуктуох курдук буолан эрдэҕинэ аны атаҕар сытар кыыһа Ылдьааныска уутугар аҥаарыйан өрө баллыгырыы түһээт, атаҕынан бүөргэ тэбиэлээн уһугуннарда. Күн тахсара чугаһаабыт, турара кэлбит. Бу күннэргэ сүнньэ кэтэҕин олоҕо доргуйан ыалдьа сылдьар. Аанньа утуйбакка эмиэ төбөтүн төбөтүнэн түҥнэстэрэ буолуо оччоҕо өлүү. Сирэм ситэн истэрэ дьэ тотор буолан ынахтар саҥа үүт киирэн эрэллэр. Бэҕэһээ түөртэ ыата, аны сарсыарда эрдэлээһини кыайдахха сөп. Бэйэтэ соҕотоҕун тоҕус ынах ыаһынын кыайыа суох, кэнникинэн тарбахтара ууллан хаалар, бэгэччигин дьарҕата көбөр. Хата Ылдьааныската балай эмэ көмөлөһөр, сымнаҕас эмиийдээх ынах этэтин ыыр, син үүт таһаарар, үөрэнииһи. Этэрэрэ баҕас быйыл хоп курдук, уон иккилээх дьахтар буоллаҕа. Хата наһаа үлэлэтэммит уҥуоҕун хардары ыытарбыт буолуо, олус иинэҕэс. Истигэнэ, сүрэҕэ бэрт буолан күннүктээн үрүмэччи курдук көтөөхтүүр. Ордук уу баһыыта улук оҥорууһу. Быһаҕас баһар буол диэн төһө эмэ эппит үрдүнэн улахан баҕайы ыаҕастары дьалкыппакка толору аҕалаары муҥнанар. Бэйэлэрин кытта өрүүчэлэрэ баара буоллар, хаһааска 12 ынаҕы олох тэһиппэккэ ыа эбиттэр, оччоҕо төһө эрэ абыранар этилэр. Кыратык ордорунар арыыны даҕаны хаһааныахтарын сөп. Оҕолорун кыраларыгар иитэн муҥнанан бараннар арыы улаатыыларын, туһа буолууларын саҕана туой ыалга биэртэлээн кэбиһэр буоллахтара үһү. Өрүүчэни 16-ын туоларын кытта былырыын биир таайа кэлэн көрдөөн илдьэ барбыта. Куонааскы Даадар Чарчыынаҕа хамначчытынан киирбитэ 5-6 сыл буолла, иккис уолун Дьэкиими киһи этэ да барбат, тэйбитэ ыраатта, бу дойдуга кэлэллэрин кытта уруккута Байаҕантай ыала Байыыскалаах диэн оҕото суох оҕонньордоох эмээхсин иитэ ылбыттара. Уоллара кинилэргэ олох сыстыбат. Манна чугас хайдаҕас аҕатын ууһугар олороллор да, саатар биирдэ эмэ дьаарбайа кэлэ сылдьыбат. Бастаан утаа аҕыннахтарына оҕонньорунаан бэйэлэрэ хардарыта баран көрөн кэлэллэрэ. Уоллара кэнники сыллаппат даҕаны буолбута. Быйыл 18-ын туолар. Кэнники бара сылдьан оҕонньор бэркэ үөрэн кэлбитэ. А? Быйыл 18-ын туолар. Кэнники бара сылдьан оҕонньор бэркэ үөрэн кэлбитэ. Дьэкиим улааппыт, төлөһүйбүт, биһиэхэ суох үчүгэй киһи буолбут диир. Тыл-өс, өй-мэйии да мааны үһү. Ньукулай Чыычаахап диэн үөрэхтээх оҕоттон ыйдаран кэттэрэн, өссө суругу ааҕар буолбут сотору-сотору аттакылар дэриэбинэлэригэр олорор судаарыскайдарга баран үлэлиир, көмөлөһөр үһү. Былырыын ииппит ийэтэ эмээхсин өлүөҕүттэн эһэтинээн ииппит аҕатын эһэм диэн үөрэммит этэ. Тулаайахсыйбыттар астарын бэйэлэрэ астаналлар, таҥастарын ыалга тиктэрэллэр эбит. Кыыс булан ыллар, абыраныа эбиттэр, оо, ону-маны санаан сытан хаалаары гынна. Бүгүн үлэтэ-хамнаһа үгүс, уолугар Уйбааскыга аны торбос үтүлүк тигэрдээх. Быһаас ыһыы саҕаланыытыгар кэлэн оҕус сиэтэн биэрдин диэн Даадар оҕонньор ыҥыттаран ылбыта. Этэрбэһин уллуҥа түһэн икки күнү көҥүллэтэн кэлбит. Билигин сайыҥҥы сир таттарыытыгар сылдьар үһү, хамначчыт дьахтар эрэ элбэх ыала буолуо, үлэлэтэ сылдьар оҕолорун этэрбэһин абырахтатан да биэриэ эбиттэр. Оо, туора дьон диэн сүрдээхтэр даҕаны, ама ити үлүгэрдээх угунньата тахса сылдьарын көрбөттөр үһү дуо? Огдооччуйа сабардамнар улахан байтаһыннары киэһэ үөрүн кытта кэлсибэтэҕин саныы биэрдэ, бокуойа суох турбутунан барда. Баҕар, мэччийэ түһэн баран кэлбитэ буолаарай, оҕонньор олус аймаммыта. Оҕолору үүрэн чугас эргин көрдөтө сылдьыбыта кэлбэтэх буоллаҕына дойдулаатаҕа уонна ханна соҕотоҕун быстан барыай. Оҕонньор эрэйдээх аны ону баран аҕалара баар. Онто суох этэ быстан сор бөҕөнү көрдө, саҥардыы киһилии хаамар хамныыр буолан эрэр. Кэпсэтиилээх иһиттэрин бүтэрээри бэйэтэ даҕаны күннүктээн тиниктэһэр чэйин да нусхас олорон испэт. Огдооччуйа ыаҕаһын тоҕонохтонон титиитигэр барда. Алычыай кыыһынаан Туллукчаанныын, оҕус борооскутунуун үһүөн сүөһүлэртэн туспа баран кэбинэ сыталлар. Чычархай уорҕалаах бүтэй хара ынаҕы көрдөөн Огдооччуйа титиик таһыгар баар сүөһүлэрин барытын кэриччи көрүтэлээтэ көстүбэт, кэлбэтэх буоллаҕа. Көтөх сүөһү курдук бадарааҥҥа батыллыбата ини, арай маска тыллыа эбэтэр ииҥҥэ түһүө дуо? Биир сүгүн ыаппат эдэр ынаҕы кыаһылаан, эмнэрэн, саҥа ыары гынан эрдэҕинэ балаҕаныттан оҕонньоро тахсан кэллэ. Хайа огдооччу ынах баар дуо? Суох, кэлбэтэх. Оо, кыһалҕа эбит оҕонньор дьиэтигэр төттөрү киирдэ. Сотору таҥнан тайахтанан күнүс сүөһүлэр мэччийбит алаастарын диэки хааман хаадьаҥалыы тураахтаата. Оҕонньор мэлийэн кэллэ, сарсыарда аһылыкка оҕолору барытын туруордулар, кытах муҥунан дагдалаах хаппыт иэдьэгэй остуолга уурдулар, кыра уол Тооко ийэтиттэн лэппиэскэ көрдөөн сулуйда, бурдуктара бэҕэһээ бүппүтэ, тобоҕунан биир иэдьэгэйдээх лэппиэскэни оҥорбуттарын киэһэ утуйалларыгар сиэхтэрэ. Уйбааскы балтараа ый оҕус сиэттэҕинэ, Даадардаах балтараа буут нэчимиэни биэриэх буолбуттара, ону баран сүгэн аҕалыах баар эбит. Аан бүтээт тарҕаһыы буолла, Ылдьаанысканы кытта икки кыра уоллаах кыыс сонуокка кыа уктуу бардылар, уҥуоҕура илигинэ өрүсүһэн балай эмэтэ бу күннэргэ үргээтэхтэринэ табыллар. Кыа уктаах, сүөгэй уутунан оҥоһуллубут үөрэ сайын оҕолор сүрүн аһылыктара. Уйбааскалаах тоорохой чугас эргиннээҕи тыалары ыырдары барытын кэрийэн ынаҕы көрдөөн көрүөхтэрэ, оҕонньор ыалларга сылдьан ыйыталаһыа, соҕуруу хайдаҕастар хайдаҕастарга тиийэ сылдьыа, сабардамнарга бүгүн баран ынах кэллэ дуо диэн ыйыта охсуон чаҕыйда. Баҕар хайа эмэ ыал ынаҕар сөрөнөн хаалта буолуо, баҕар атыыр оҕус күөйэн илпитэ буолуо, баҕар хайа эрэ ыал солооһунугар киирэн хаайтарыа. Оҕолор күнүс кэлэн аһаан утахтарын хамнаран бара-бара хаста да кырынан көрдөөтүлэр, мэлийдилэр. Ыкса киэһэ оҕонньор эстэн-быстан кэллэ, элбэх ыалга сылдьан ыйыталаспыт. Ыксаан сабардамнар кыстыктарыгар Отордоругар тиийэ сылдьыталаабыт санаа бөҕөҕө түстэ, сайылыктарыгар үөрдэригэр тиийдэни, соҕотох билбэт ынахтара суолга айаннаан иһэрин ким даҕаны көрсө түспэтэҕэ дьэ бэрт. Сарсыарда эрдэ туран иһиччит оҕонньор сабардамнарга анньынна, бастаан ыанньыксыттарыгар сылдьан ыйыталаһыан саныы-саныы синэ биир диэн чуо бэйэлэригэр тиийдэ. Үрүҥ дьиэлэрин хара аанынан киирдэ, аан дьиэҕэ хотун балта хохуллар хобороонньу соҕотоҕун куоҕайан олорор эбит. Дьиэлээхтэр кэпсээҥҥит, суох эн төһө кэпсээннээххин, миэхэ да суох. Ынахтар хайдах ыыталларый? Кэмнэринэн ыаталлар. Торбостор тыыннаахтар дуо? Ээ, үчүгэйдик тураллар. Тэрэнтэй кырдьаҕас баар дуо? Суох, ханналаабытай? Нэһилиэгин наадатыгар барда ини. Киргиэлэй баар дуо? Тумара сибилигин аҕай аттанан барда. Илибиэтэ эмээхсин баар ини. Хайдах барыларыгар наадыйдыҥ? Ээ, наада баар буолла. Ол тугуй? Улахан байтаһын сүттэ. Сүттэ даа, хобороонньу өрө ходьох гына түстэ, ойон туран оҕонньор аттыгар кэллэ. Үөрдэриттэн быстан суох буолта икки хонно, манна дьиэтигэр сайылыгар биллибэтэ дуо? Баар, кэлбит диэбэттэр эбээт, уоран сиэтэхтэрэ дии. Ээ, сама инньэ гыммыт үһүлэр, манна дойдутугар кэлэн хайа эмэ сүөһүлэргэ холбосто ини. Ол кубаҕай хааны манна бары билэллэр, кэлбитэ буоллар тыллыах этилэр. Өлүү доҕоор, кэлбэтэх бэйэтэ дуо? Эһиэхэ баар ынахтар саастарын тухары үөрдэрэ этэ, өллөҕүнэ эрэ арахсыахтаах дьахтар саала дьиэҕэ аҕыйахтык хардыылаан хойуолаҥнаан киирдэ. Түгэх дьиэҕэ Илибиэтэ эмээхсин саҥата аҥааттан иһилиннэ. Туох даа, сүппүт даа, өлбүт даа, кубаҕай хара дуо, сотору эмээхсин ааҥҥа сирэйэ бу малас гына түстэ. Аан чанчыгыттан тутуһан боруогу атыллаан иһиччи тоҕонньот көрбүтүнэн уун утары хааман дайбараҥнаан кэллэ. Кубаҕай хара сүттэ дуо? Сүттэ. Хаһан? Икки хонно. Көрдөөтүгүт дуо? Көрдөөн бөҕө. Көрдөөн бөҕө эмээхсин оҕонньор үтүктэн саҥатын уларытта. Оччоҕо ол ханна барар? Уордардаххыт дии. Икки сыл курс сылдьыбыт баайтаһын этэ. Тоҕо үчүгэйдик көрө-истэ сылдьыбатаххытый? Ыам аайы кэлэр этэ, үөрдэриттэн биирдэ да быста илигэ. Сүөһү хана сылдьарын мэччийэн көрөр, Кэтэһэр куолу, сайылыкка мэчиэ сылдьар сүөһүлэри манаһар солото суох ыалбыт. Ол наһаа байаҥҥыт солото билэтэ суох буоллугут дуо? Ыамаҕыт элбэҕэ, элбэҕэ кэпсээҥҥэ киирэр дии. Биир эмэ уолунан кыыһынан байтаһын ынахтарын маната да сырыттахха туох баарый? Оҕонньор тугу даҕаны булан хардарбата, эчий дьүһүнэ-бодото суоһа-суодала да сүрдээх, үөҕэн-мөҕөн үгүһү элбэҕи саҥарда, сорҕотун өйдөөн да истибэтэ, ыалы ыал курдук санаан били тумара баҕайы хаһааччыттар үһү диэн сымыйанан хайҕаан көбүрүнньүктээбитин итэҕэйэн бостуой биэрэммит туох аанньа дьон бааллар кэрэдэктэртэн атыны тугу күүтүллүө кими эмэ кытта киксэн баран кыттыһан уоран сиэбиккит буолуо диин кытта оҕонньор хортуоһун харбааттаһар дьону былдьаста. Хаһан даҕаны күүппэтэх тылын истэн өҥүс баска оҕустарбыт курдук туймаарталаан ылла хараҕа эрим-дьирим буолбахтаата, тыына бобуллан дьиэ таһыгар тахсан өрөбө түөхтүү турда. Кэнниттэн ааны өйөн туран хобороонньу саҥата дьоҥкунаата. Ханна куоттуҥ, киириэҥ үһү. Оҕонньор эргиллэн да көрбөтө киниэхэ киириэн, кини дьүһүнүн көрүөн, тылын истиэн кэриэтэ билигин тыаҕа тиийэн тииккэ ыйанан өлбүт ордук. Оччо Улаханнык кэлэйдэ хоргутта, түргэнник куотуон, ыраатыан эрэ баҕаран олбуор аанын диэки тэмтэриҥнээтэ, сүһүөхтэрэ уйуо суох курдук халыр босхо барбыттар баһа салҕалас буолбут. «Киир, төнүн, уорбут, талаабыт түөкүн курдук тоҕо күрэнниҥ?» дьахтар өссө улаханнык чаҥкынаата. Саҥаны истэн утары турар бабаарынаттан сабардамнар биир ыанньыксыттара үчүгэй өрүүнэ утары тахсан кэллэ билэр дьахтарын көрөн иһиччит чугурус гынан тохтуу биэрдэ. «Ээ, бу Ньукулай кэлэ сылдьар эбиккин дуу? Хаһан кэллиҥ? Субу кэллим. Хайа бу ханна тиэтэйдиҥ? Мантан ырааппаппын. Киирэн сээкэйдэ кэпсээн аас. Иһиччи хайыам билбэккэ сонун эҥэрин тарбаамахтаата. Бэйи, сыыһаары гынна ээ. Бачча кэлэн баран ынаҕын дьонтон ыйыталастаҕына табыллыыһы. Баҕар субаттарга эҥин холбоспута буолуо. Манна чахчы кэлбэтэҕин билэн барыахтаах. Бабаарынаҕа киирбитэ хас да дьукаах ыанньыксытта чэйдээри остуолларын тардан эрэллэр эбит. Манна аас, Өрүүнэ уҥа орон диэки ыйда. Кэлэн итиитэ киллэр. Ыалга чэйдиэм диэн сарсыарда аһаабатаҕа, саатахха ити билигин долгуйан ордук тамаҕа хатта хапсабар кэлэн остуолга олордо, Өрүүнэ остуолга тардыллыы лэппиэскэни арыыны чугаһата аста, сүөгэй үүттээх хойуу чэйи кутта. Оҕонньор холлубут сирин одууласпахтаан баран бэрт наҕылык эйэҕэстик дьахтар ыйытта: «Ыалыҥ ынахтара торбосторо хайдах туох туралларый?» «Ээ, тураллар, арай күүппэтэх өттүбүтүттэн алдьархай күөрэйдэ. Тыый, ол тугуй?» Иһиччи Ньукулай ынаҕа сүппүтүн саас-сааһынан кэпсээн биэрдэ. Дьиэ иһинээҕи дьон бары айманнылар, манна биллибэтэх, ынах хомуйбут дьахталлар чугас эргин көрбөтөхтөр, кубаҕай хара байтаһыны бары билэллэр эбит. Ханна барыан сөбүн таайа сатаатылар. Өрүүнэ кыыһын Сыгырыананы ынах былырыын сайын ыаммыт ыалыгар манна чугас алааска ыытта. Икки туран эрэр оҕону хото чараҥ бытана сылдьар субаттары көрдөрө ыыттылар Өрүүнэ оҕонньору кытта арҕаа сэттэ сэргэлээх сайылык ыалларыттан ыйыталаһан көрөөрү барыста. Күн киириитэ бары эрэли бүтэн оҕонньор дьиэтигэр тайахтанна баран иһэн хаста даҕаны өрө уһууталаанылла сор буолар эбит муҥ буолар эбит этэҥҥэ олорбута бүттэҕэ сабардам ынаҕын төлөөтө төлөтөөрү кирдиэлэтэрэ буолуо хотуну оннооҕор бэйэтин уоруйахтаата дии оо киһи эҥини истэр уоруйахха эрэ уорбаланыам диэбэт этэ сааһыгар туора киһи киэнин биир сэбэһэни ыйытыыта суох ылбатаҕа ким эмэ сүгэтэ быһаҕа түһэн хаалбыт буоллаҕына оннуттан хамнааттааччыта суох сүтүктээх булан ылыаҕа дии саныыра ким Кимиэнин билэр буоллаҕына сонно илдьэн биэрэрэ. Дьиэтин түүн булла аһаабакка оронугар оҕунна санаарҕаан олох утуйбата. Сарсыарда эрдэ тумара киргиэлэй битигирэтэн кэллэ тойоно ынаҕын улаханнык аһыйбыт оннооҕор күһүн бүтүн атыыр үөрэ ууга түһэн өллөҕүнэ итиччэ аймаммата эбитэ үһү күһүн бэйэм идэһэ оҥостуом дии сылдьар баттыамалаах байтаһына эбитэ үһү хайаан даҕаны ириэнэҕэр тоҥор тиэрдэн өлбүтүн тыыннааҕын билэн булан кэл диэн кытаанахтык эппит. Онон Киргиэлэй хоно өрүү көрдүү кэлбит хаһан хайдах сүппүтүн ыаһыйлаһан ыйытан баран бүтүн төһө кыайарынан чугас эргин тула көтүтэн көрдүүргэ былааннанна. Оҕонньор эмиэ барда бары билэр өтөхтөрүн иинин, эмпэрэлэрин, чүөмпэлэрин кэрийдэ, баҕар күрүөҕэ хаайтарбыта буолуо диэн хас да солооһуҥҥа сырытта ойууру кэттэ Баккытын сыһын мутукка тоҕута тардан дьиэтигэр икки буута сыгынньах кытаран кэллэ. Киргиэлэй бэрт киэҥ сиринэн сылдьыбыт элбэх ыалтан ыйыталаспыт хас да систэри сыыйбыт алаастары көрбүт күөллэр кытыыларын кэрийбит уоруйахтар илпиттэригэр сөп диэн толкуй буолла. Ол да буоллар сарсын өссө көрдөөн көрөргө сүбэлэстилэр. Чугастааҕы ыалларга ынах сүттэҕин күн хайа ыалдьыт хоноһо сылдьан ааспытын сэмээр ыйыталаһан билэргэ быһаарыннылар. Тумара кырбыйдарга хоно бардым диэн арҕаа диэки тэптэрэ турда. Ахсыс Тумара Киргиэлэй туох эмэ сылтаҕы булан дьэллэм дьэбдьиэҕэ сылдьыан баҕарбыта өр буолла, ордук былырыын күһүн Халаҥааттан муҥхатыгар көрсүөҕүттэн ыла санаата өрүү ол дьахтарга эриллэр. Бу курдук сиргэ-уокка соҕотоҕун айаннаан сылдьан билбит-көрбүт үчүгэй кыргыттарын көҥүл төгүл төгүл-төгүл санаталаан кэлээччи. Онон сылтаан арыт олоҕун инники дьылҕатын толкуйдаан устунан арааһынай ыраланан барааччы. Үксүн баай ыал күтүөтэ буолан үпкэ-хаска тиксэн көҥүл босхо маанытык олорор буолар, тоҕо эрэ онтуката кэнникинэн сойон иһэр. Номнуо отуччата буолан эрэр. Айахтаах эрэ барыта ойохто ыл диэбиттэрэ уонча сыл буолла. Кыыһы ыйааччылар, бэл булан биэрэбит диэччилэр бааллар. Биирдэ да онно дураһыйбакка, кими да ыйыттарбакка баччааҥҥа дылы кэллэ. Кыыһы ыйааччылар этээччилэр улам аҕыйаан иһэллэр. Бэйэтэ даҕаны аны санаата иҥэр кыыһа суох, соччо суох. Хата төттөрү эрдээх дьахталларга өйүн оҕустарар буолан эрэр. Үчүгэй олохтоох, үчүгэй ойохтоох дьону ордук саныыр. Урут огдооболорго саантыы да барбат этэ. Онтон билигин бу огдообо дьахтары көрүөн ис-иһиттэн баҕаран иһэр. Кэргэн ыларын да кэрэйиэ суох санаалаах. Дьиэтигэр хайдах туттан олорорун көрүө, тылын-өһүн истиэ. Сайылык арҕаа сыырын анныгар үс дьиэ кэккэлэһэ туралларыттан ортокутугар тохтоото атын сэргэҕэ киллэрин баайда бука хас да дьукаах буолуохтара хайалара хоннорор дьэбдьиэ бэйэтэ аһаттар хоннордор кэпсэтэргэ тоҕоостоох буолуох этэ диэн саныы охсуллан аста. Дорооболоруҥ, Киргиэлэй уҥа көхөҕө хонордуу таҥаһын ыйыталаата. Кини дорообутугар дьиэлээх оҕонньор төгүрүк сирэйдээх маҥан баттахтаах аҕа Миитэрэйгэ хардарда. Хоноһо кэпсээниҥ, уҥа остуол аҥаар уһугар иһит хомуйа сылдьар эмиэ аастыйбыт баттахтаах, толору маҥан сирэйдээх, толуу көрүҥнээх Маарыйа эмээхсин ыйытта. Солун соччо суох, эһи хайда олордугут? Кэммитинэн олоробут, эһиги эргин сүөһү аас хайдах турар? Дьиэлээхтэри кытта ол-бу туһунан кэпсэтэ олордоҕуна кэтэҕэриин оронтон саҥата суох туран аныгылыы тигиилээх күөх сибэкки ойуулаах сырдык сиидэ сырбаахылаах дьэбдьиэ сылабаар үрдэ таһыттан кур эт киллэрэн буһарда Киргиэлэ хайда эрэ сэргэхсийэ түстэ. Бэрт тахсыылаахтык кэпсэттэ, туох наадаҕа сылдьарын сэһэргээтэ. Дьиэлээхтэр иһиччит Байаҕантайы сайылатан турар байтаһын ынаҕа сүппүтүн улаханнык соһуйа иһиттилэр иһиччит иһиччиттээҕи аһынар элбэх сылаас, сымнаҕас тыллары эттилэр. Дьэбдьиэ бэрт суһаллык сэлиэһинэй алаадьытын охсон буһарда, улахан мааны хоноһолуу аһатар ыал буолла. Дьахтар чэй кутан олорон үчүгэй Өрүүнэ уонна кини кыыһын Сыгырыана тустарынан сураста. Сабардамнартан сиэннэрэ Саанньа хайдах сылдьарын ыйытта, бу мин Ньургуммунуун биир түүн төрөөбүттэрэ диэн сэһэргээтэ. Ийэтин аттыгар кэлэн хоноһону одуулаһа турар оҕотун кууһан ылла. Тоойуом, ити киһини билэҕин дуо? Суох. Тыый, хайдах умуннуҥ халлаҥаатта муҥхатыгар биһиги иһиппитигэр балык куттаран биэрбитэ дии. Ээ, өйдөөтүм. Дьэбдьиэ оҕоҕун үөрэттэрэр санаалааххын дуо? Оскуолаҕа биэрдэрбин дии санаа саныыбын да ханна дьиэлээн үөрэттэрэрбин өйүм хоппот. Чуораайыга билэр ыалым суох. Ээ, киһи ыалы булар буоллаҕа дии, өссө мөссүйүөҥҥэ биэриэххэ сөп. Ол ыллыгын ааттыын бука сатаан булбат дьон буолуохпут. Оннук арай ким эрэ санаатын ууран халапачыы гынара буоллар, оҕо бэйэтэ баҕарар буоллаҕына наака мөссүйүөҥҥэ киһи ылларыа этэ. Онно туо онно олох босхо олордоллор мин учуутал Михаил Михеевы маала билэбин, үчүгэйдик кэпсэттэрэ сыгылаасыйатын ылыллыа этэ, киһитинэн үчүгэй киһи. Киргиэлэй Ньургун диэки сүрэйэҕэстик көрдө. Тоойуом, учанньык буолуоххун баҕараҕын дуо? Ол учанньык диэн тугуй? Оскуолаҕа үөрэнээччи буолуоххун? Оскуолаҕа киириэхпин сөп дуо? Ааһа, баҕарабын. Куттаммаккын да? Һоох. Хор, добуолун бойобуой киһи эбиккин, үөрэттэриэх баар, хасаайка туох диирий, Киргиэлэй бэрт сэргэхтик утары көрөн олорор Дьэбдьиэ диэки хайыста. Сүрэҕэ минньигэстик мөҕүллэҥнээн ылла, олус дьикти үчүгэй харахтаах эбит, үүт-үкчү ити курдук махтаммыт сырдык кэрэ харахтарынан былырыын муҥхаҕа көрбүтэ. Онно үтүрүһүөхтэрин кэрэйэн Дьэбдьиэ оҕотунаан дьон таһыгар туралларын көрөн Киргиэлэй иһиттэрин сулбу тардан ылан батыһыннаран тиийэн атаһа Мөлбө диэн киһи түҥэтэ турарыгар ыраахтан кэлбит дьахтар иһитэ үчүгэйдик бас диэн сибис гыммыта. Киһитэ өс киирбэ биэс сүүрү билгэччи баһан куппута. Ону үһүөн көмөлөөн илдьэн сыарҕаларыгар уурбуттара. Онно соччолоох кэпсэппэтэхтэрэ кэпсэтэр түгэн да суоҕа. Сааһа аҕыйах быйыл оскуолаҕа ылбаттара буолуо. Оччоҕо балысы Балысылаап диэн судаарыскай табаарыстаахпын онно үөрэттэриэххэ сөп. Аттакылар дэриэбинэлэригэр олорор судаарыскай этэҕин дуо? Ол киһини. Онно хантан сылдьан үөрэниэй? Чугаһаан биһи диэки көһөн олордоххут дии, Киргиэлэй санаатыгар биһиги диэки диэни кичэйэн бэлиэтээн эттэ. Эһи диэки дуо? Дьахтар таалан толкуйдуурдуу балай эмэ саҥата суох олордо. Син этэ буолан баран онно туох уруулаах, туох сыһыаннаах буолан көһүөхпүтүй? Оҕону үөрэттэрэ. Ол кэриэтэ улууска киирбит ордук буолуо. Ол да син, хаһаайыстыба табыллар буоллаҕына бэйэҥ төһө сүөһүлээххин, уонтан эрэ тахса. Итинтэн салҕаан Дьэбдьиэлээх Киргиэлэй сүөһү-ас, дьиэ-уот туһунан кэпсэттилэр. Онтон кэпсэтии эмиэ иһиччиттэргэ тиийдэ. Дьиэлэригэр туохтара да суох. Тиийиммэттэрэ-түгэммэттэрэ бэрт буолаахтаатаҕа ол Тэрэнтэй быыпсай аны төттөрүтөбүн диэн туруо. Төтөн туохтарын туура тутан ылыай, арай иэс ааҕан хабалаҕа киллэрин төлөтүөҕэ. Обургу оҕолоро бары ыалга хамначчыт буолан эрэллэр. Билигин киһи көлөһүннээн туһанар кэргэттэрэ да суох ыал. Соҕотох оҕонньор харытын сиилэтэ туох эмээннээх буолаахтыай. Оннук. Мин даҕаны улаханнык аһынар ыалым. Ынахтар көһүннэр бэрт буолуо эбит. Харсын эмиэ көрдөөн көрөр былааннаахпын. Көстүбэтэҕинэ мин баран эмиэ көрдөһөн көрөрүм дуу, олох абаҕам курдук саныыр оҕонньорум. Эйигиттэн көрдөһөбүн, Санааларын бөҕөргө толус аймамматыннар тойоҥҥор этэн көр, ол саахалга өлбүт эбэтэр уорбут да буоллахтарына оҕонньор туох буруйдаах буолуой, харабыллаан сылдьарга кэпсэтэн манньа ылбатах суола, онон төлөтөрө сыыһа. Сөпкө этэҕин, мин тыл-өс кыбытан көрүөм, ол аанньала киирдэҕинэ аанньал, абаата киирдэҕинэ абааһы кырдьаҕас. Кэнникинэн соччо тугу да булан кэпсэппэккэ утуйарга бардылар оҕонньордоох эмээхсин дьахтар Тойонноох хотуна тоҕо эрэ саҥалара аҕыйах, кинииттэрэ сайдан кэпсэппитин ахсарбатах курдуктар. Киргиэлэй дьахтар улаханнык иһигэр киллэрдэ, маннык кэргэннээх киһи дьоллоох буолуо эбит дии санаата. Ыйыттаран көрбүт киһи хайыы эбитэ буолла. Тохсус. Иһиччит Ньукулай сарсыарда тахсан киирэ сылдьан халлаанын чинчилиирдии өрө хантаарыҥнаата. Биир суор көтөн суксулдьуйан тиийэн үрүйэ төрдүнээҕи хара бөлкөй ойуурга таҥнары суйулаата. Онно өйдөөн көрбүтэ мастар чыпчаалларыгар тураахтар чолоһон олороллор. Кинилэр үрдүлэринэн хас да эли ойууру эргиччи элиэтии сылдьаллар, сорохторо аллара налыгыччыһан түһэ-түһэ өрө дайахаччыйан тахсаллар. Туохха суор турааммын ньуһуннаҕай, өлүк сыттаҕа дуу дии санаата сүрэҕэ дьар гына түстэ. Уһанар хоспоҕун айаҕар өйөннөрө уурбут тайах маһын тэмтэриҥнээн тиийэн харбаан ылла уонна босхо-босхо үктэнитэлээн ойуур диэки хааман саадьаҥалаата. Чугаһаан эрдэҕинэ ойуур хабар түтүттэн суордар көтөн күлүгүччүһэн таҕыстылар, хааҕырҕаһа-хааҕырҕаһа сус-сус дайбаан сис түгэҕин диэки түһэн хааллылар. Тугу көрөбүн дии саныы-саныы хойуу хара титириктэр быыстарынан сирэйин мутукка анньа сыһа-сыһа харбыалаан иһидьэ дьиэллигэс барар баарыгар өҥөс гына түспүтэ сүөһү кырамтата быһылла сытар. Тырыта тыытыллыбыт өссө да инчэҕэй тириитэ ынах кэнэҕэһин курдук көҕөрө сытыйбыт. Сүһүөҕүнэн быһыллыбыт тириилээх атахтара тус-туспа тамнааттаммыттар, иһин ханнын сааҕын суор тураах ыспыт онон-манан оһоҕос субуллубут бэлиэтэ баар, дэлби тиниктэниллибит буорга буккуллубут куонньай уҥуоҕа хараарар. Дьиэллигэс биир хонноҕор икки муоһа чоройон хоту диэки хайыһыннаран иттэни быраҕыллыбыт ынах баһа сытар. Икки хараҕын дьөлө оҥмуттар, икки кулгааҕын төрдүнэн туура быспыттар. Кулгааҕын үүтүгэр мутукчаны бүөлүү аспыттар, хараҕын оннун толору буорунан таптайбыттар, төрүт үөрүйэх улахан уоруйахтар сылдьыбыттар. Оҕонньор суолу-ииһи көрөөрү төттөрү-таары тэпсэҥнээтэ, дьүүллээн-дьаабылаан тугу да араарбата, эчи өйө-санаата да көттө. Түбэспэтэҕэр түбэһэн уолуйан хаалла, кэлэн онон-манан дьөлүтэ тоһуҥсуллубут ынах баһын отуулаһан тайаҕар өйөнөн умса нөрүйэн дөйбүт курдук өр хамнаабакка турда. Сүһүөҕэ босхо баран көрөр гына охтон түһүөхчэ буолан иһэн өйдөнөн аргыый дьиэтин диэки салбыҥнаата. Дьэ эмээхсин табыллыбатахпыт. Тугуй ол? Огдооччу үүт холбуйа туран оҕонньорун диэки көрө түстэ. Ынаҕы уоруйахтар сулуйан сиэбиттэр. Бу үлүгэри көр эрэ, ол ханна? Хамыйаҕын ыһыктан кэбиспитэ чабычахтаах үүтэ өрө ыһылла түстэ. Буолаары буолан олох дьиэбит таһыгар дьаабылаабыттар. Оо, өлүө эбит, букатын сатамматахпыт дии, ол хантан дьөлө сытыйан кэлбит баҕайыларый? Соччо ыраахтан үһүө, алдьархай атахпыт анныттан күөрэйдэҕэ, айдаан бөҕө буолара аат-суол алдьанара кэллэ быһыылаах, тойоммут хайдах дьаһайар, боссуу тыытар дуу, хайыыр. Тыый, сүрүн баҕаһын кэбис инньэ диэмэ, бэйэбит уоран сиэбиппит баараа. Инньэ диэхтэрэ суоҕа, дьон арааһынайдык санныахтара, талбыттарын туойуохтара, хас айахтаах хам тутуоххунуй, Муҥ буолар эбит аны ол саата суута. Чэ хайыахпытый тэҥнэһиэхпит дуо айыы таҥара көрөн олордоҕааһына хараһыйар ини. Таһыттан тумара Киргиэлэй киирэн кэллэ истээт тыаҕа тахсан көрдө Тэрэнтэй оҕонньорго баран тыллыы оҕустахха табыллар диэн тэбиннэрэн хаалла. Сабардам ынаҕын уоран сиэбит сурахтан истээт омунугар өрө бөтүөхтүү олордо. Ол иһин да сүрэҕим ыттарбыт ол иһиччит киибэс Кими эмэ кытта киксэн бэйэтэ уоран сиэбитэ буолуо, хоруйан умса бараары олорор сурахтаахтара ыраахтан ким кэлэн кини дьиэтин таһыгар сулуйбут үһүө, барбыта да аҕыйах хонно хайа иккис ардынан көрөн-билэн кэлэ охсуохтара, адьас чугастааҕылар дьаабылара, ир суолларын ирдиэм ириэнэҕэр тоҥор тиэрдэн баран хаалыам булбатахпына мин буолуом, саҥара-саҥара таҥнан атын көлүттэрэн Тамараны аһаппакка да эрэ батыһыннаран даадар чарчыыналаахха көтүттэ. Куһаҕаны кэпсээтиҥ, икки сыллааҕыта мин куруоҕум Сирдээн тимириэҕиттэн бэттэх сүөһүнү сулуйбут сурахтара иһиллэ илигэ, эмиэ хантан күөрэйдэхтэрэй, Даадар истээт өрө көтө түспэккэ холкутук табааҕын уматта турда. Ол мин бараммын тугу гыныахпыный? Миэстэтигэр баран көрүөххэ, суолларын-иистэрин хайыахха уорбалаабыт ыалбытын кинээстээх чаччыына дьэгдьийэр даҕаны эбээһинэстээх буоллахпыт. Ким билэр, ол эргин киһи уорбалыахха айылаах куһаҕан ыала суохха дылы этэ дии. Баар буолбут быһыылаах, хантан да ыраахтан анаан-минээн чуо кэлэн уорбаттар, бэйэбит буолбатахпытына улууска киирэн тыллым, саарбах ыалы барытын дьэгдьигтэри. Ол төһө хатанар эбитэ буолла, ити курдук киҥир-хаҥыр кэпсэтэ-кэпсэтэ үс атынан дибдитэн иһиччиттэргэ көстүбэккэ үрүйэ кэтэҕинэн ынах сулуллубут ойууругар кэллилэр. Аттарыттан түһэн саҥата суох одуулаһан сөҥөн турдулар. Онтон бэркэ сирийэн суолу-ииһи оту-маһы көрүтэлээтилэр, тэйиччи тыа иһигэр икки ат бааллан турбут сирин балай эмэ тэпсэҥнээн көппөҕө тоҕута истириитэ үктэммиттэрин көрдүлэр. Эттэрин тоһоҕонон үөрэн, көтөҕөн аҕалан бэрэмэдэйдэргэ симэн илпиттэр. Онно батарбакка уонна таһаҕас чэпчэтэн харытын уҥуохтарын чараас ойоҕосторун моонньун бүтүннүүтүн сиргэ көмүтэлээбиттэрин суор-тураах хостоон сиэбит, уҥуохтарын эрэ адаарытан хаалларбыт. Сүтэрэн кэбиһэ-кэбиһэ бэрт эрэйинэн ирдээн аттар суолларын баттылар, бастаан соҕуруу барыах курдук тыа иһин диэки киирэн бараннар төттөрү иэҕиллэн куула сыыр аннынан үрүйэни үрэ барбыттар. Суолга букатын тахсыбатахтар, күлүктээх сирдэринэн тыалар быыстарынан хоту тэйэ үрэҕэр киирэрдии баран иһэн хаппыт буордаах бүтэй кырыстаах сиргэ кэлэннэр суоллара олох сүтэн хаалла. Тэйэ үрэҕин туораабыттара буолаарай диэн бары оломнору элгээннэр бастарын оспуостар туоруур суоллар бадарааннарын кэрийэ сатаатылар, ыарахан ындыылаах ат суолун булан көрбөтүлэр. Онон илин дуу, арҕаа дуу куоҕайан түспүттэригэр сөп, баҕар төттөрү ханарыйбыттара буолуо. Соруйан суолларын булкуйар эбиттэр диэн түбүккэ кэллилэр. Онтон чугастааҕы өтөхтөр ииннэрин кыстыктар ампаардан умуһахтарын барытын көрдүлэр. Биир хатыылаах ампаара алдьатан киирэ сырыттылар, туох да сэдиби булбакка көрбөккө күн киириитэ иһиччиттэргэ кэллилэр. Сабардама оҕонньор хоспоҕун өҥөлдьүйдэ, онтон уһанар балаҕаҥҥа киирэ сырытта, ону барытын одуулаһа турбут иһиччит Ньукулай тулуйбакка тыллыһыгынна. Тэрэнтэй кырдьаҕас, аны бэйэбин уорбалыыгын дуу тугуй? Ээ, уох уорбалаабаппын, ол да буоллар сүтүктээх сүүс айыылаах дииллэр, ону-маны санаабар көрүөхпүн баҕарабын. Ыл эрэ Киргиэлэй үүт умуһаҕар тар иннигэр киирэн көрүтэлээ эрэ. Ээ, сүрэ бэрт, Киргиэлэй кэннинэн тэйдэ. Тойонум үчүгэйдик саныыр эбиккин, иһиччит иинин диэки хаамта. Чикэриҥ, көрүҥ. Ньукулай оҕонньор тыл-өс хонуо диэн соруйан, эн ырааскын таһараары көрбүтэ буолабын, бэйэҕэр үчүгэй буолуо, хоргуту хомнуу санаама, сабардам саҥара-саҥара баран ииннэрэ астарын көрүтэлээтэ. Дьиэҕэ киирэн иһиттэрин өлдьүйдэ, онтон орон адарайдарын көтөҕөлөөн көрөттөөтө. Тэрэнтэй Бөтүрүөп олус да дьаабылаан эрэҕин, ити тухары атаҕастаан-баттаан дьэгдьийэн эрдэҕиҥ. Сааспар кимиэхэ даҕаны туох да куһаҕаны оҥорбут аньыым суоҕа. Буруйум эрэ диэн дьадаҥы буоллаҕым. Төһө да кылгаһым кыараҕаһым иһин биир иннэни бүргэһи уорбакка эрэ буорга киирэр баҕалаахпын. Үнүрүүн эмээхсиниҥ кэрэдэк бэйэҥ уоран сиэбитиҥ буолуо диэн үөҕүү бөҕөбүн үөҕэн ыыппыта. Аны бэйэҥ итинник саҥата Саната эһиэхэ хаһааччыт, ыанньыксыт буолан айгырыахпыт дуо, сүөһүлэргин сибилигин үүрэн илдьэ бар. Ньукулай оҕонньор соруйан дьон иһиттиннэр диэн күөмэйин сонотон сорунуулаахтык туттан туран улаханнык саҥарталаата. Кэбиис, итинник тыллаама, ол мин эмээхсиним булан саҥарар киһийдээн, кыһыйбычча-аһайбычча ордук оһо тылласпыта чахчы, ону санааҕар тутума, аахса барыма, тэҥнэһиэм да бу үллэбэр үллэр үйэбэр оччо ойночооту көрсүбүт киһибин, төлөтөн даҕаны туоххун туура тутан ылыахпыный, Арай көлөһүҥҥүттэн тугу эмэтэ хоруйдуо эбиккит буолуочча ону кэнники ынахтаргытын ыгыбыкка курдук ыаҥ, ити биир байтаһын сырыттын туох үлүгэрэй ол аайы кэлэн уорар үһүлээр, оҕонньор атын диэки баадаҥалаата. Сарсыныгар оҕолор сүөһү сулуллубут сириттэн биир хататы булан киллэрдилэр оҕонньор ылан эргим-ургум көрүтэлээтэ кини оҥорбут хатата эбит соччо туттуллубатах элэйбэтэх онон саҥардыыта оҥоһуллубут буолуохтаах былырыын быйыл кимниэхэ Кимиэхэ хата тоҥорон биэртэлээбитин сыымайдаан бэрт өр сулумаасы буолла, киһи санаата иҥиэх киһитигэр өтөрүнэн хата тоҥоро илик. Онтон эмискэ тугу эрэ өйдүү биэрэн, бүөргэ анньыллыбыт курдук ходьох гына түстэ. Ээ, халлай эбит дьэ буоллаҕа, Даадар кур оҕуһун эмиэ киниэхэ күтүрүүллэрэ. Даадар бэйэтэ көхсө таайа-таайа кыайан дакаастаабатахпына, сүгүн олордуо суоҕа, дьиэбин оппун бурдукпун уоттуо диэн дьулайан дьыала оҥорботох этэ. Оттон билигин бу хататы тутан илдьэн сабардамҥа эттэххэ улуустан тойон таһааран дьэгдьийэн харатыттан харбыы сыһыа эбиттэр, хайыах баҕайыный. Иһиччи Ньукулай бэрт өр саҥата суох толкуйдуу олордо, онтон арай дакаастамматын эбэтэр остуруокка укпатыннар, эбэтэр боссуут баран остуруогун бүтэрэн эргилиннин, оччоҕо кинини ол киһи сүгүн олордуо суоҕа. Суолга көрсөн баһын да быстаҕына көҥүлэ суох, кэбис, сатаныа суох. Оҕолоор, хататы буллубут диэн икки атахтаахха кэпсээмэн, мааҕын хассыада тахса сылдьан бэйэм түһэрбиппин. Онон аны бэйэбэр балыйан миигин сууттуохтара өйдөөтүгүт дуо? Өйдөөтүбүт, кэпсиэхпит суоҕа. Тоорохойдоох тоотук тэҥҥэ саҥардылар куттаммыт харахтарынан аан диэки оҥой-соҥой көрдүлэр. Онус, сабардам оҕонньор бу күннэргэ санаата түһэн, киҥэ-наара холлон тылыттан-өһүттэн матан сылдьар. Бэл нэһилиэгин наадатыгар ханна даҕаны барбат-кэлбэт. Бэҕэһээ бүгүн орунугар лип сытан таҕыста. Санаатын ордук уола Бүөтүр алдьатта. Ойохтол сиргэр-дойдугар тахсан олохсуй диэн ийэлээх аҕатын үүннээх-тэһииннээх көрдөһүүлэрин толорбото. Иһигэр атын санаалаах эрээри тылларын быһа гыммакка дьэллэм дьэбдьиэни баран көрөн кэлэн баран, Кэлиэ суох тыла-өһө кытаанах диэн оннооҕор арааһа, арааһа ыйытан да көрбөккө эрэ төттөрү түстэ. Уола нуучча дьахтарыгар туккутун туттарбытын сэрэйэ санаабыта. Бу кыһын нанайбах киирэ сылдьан ол дьахтарга сылдьан өссө хонор даҕаны эбит диэн кэпсээн тахсыбыта. Өйө-санаата да олох куоратынан барбыт, бэлэм баайга киирэн куорат олбуордаах атыыта буолар баҕата көҥдөйдүү көстө сылдьар. Бараары туран аҕам хоргутума, баайбытын-дуолбутун ханна ыһыахпытый, эһиги мөлтүүргүт саҕана син биир дойдубар эргийиэм, ааттаахтары кытта алтыһан бэттэри кытта билсэн күөгэйэр күммэр олоҕу олорон хаалар баҕа баар. Мин даҕаны албан аатырыам, суон сураҕырыам дии саныыбын. Оччоҕо улууспар, нэһилиэкпэр ордук ытыктатыам, тойон-хотун да буолуохпун сөп диэбитэ. Онуоха оҕонньор уордайбыта уҕараан, соҕотох оҕом буоллаҕыҥ ханна атырдьах маһыныы арахсыахпытый, сибээскэ, сибээскин быһыма, сүөһүнү аһы иитэргэ көмөлөс үп-харчыта үптэ-харчыта ордук табаарда таһааттара олор. Манна кыралаан мин эмиэ эргиммитэ-урбаммыта буолан эти арыыны киллэттэрэ олоруом. Күүспүтүн көмөлөөтөхпүтүнэ куоратынан тыанан эргиннэхпитинэ баҕар лаппа көнүөхпүт көнүөхпүтүн сөп диэн ыыппыта. Тахсыбыт ыйаах сиилэтэ сүтэ солото сойо илигинэ түргэнник тутуу былдьаһан Халлаҥаатта күөлүн көһөрө оҕустаҕына табыллар. Күһүн үлэ бүтэрин кытта сир тоҥо илигинэ хордорон уутун түһэрдэххэ сатанар. Дьыл-күн чинчитэ куһаҕан быйыл аһыҥка тураары гынна. Сотору уот кураан кэлэрэ буолуо, онуоха диэри Халаҥаатта онно кырыс тардара оттотторо буоллар киһи кыһалҕаны билиэ суох этэ. Бараада төрдүнээҕэр хас да төгүл элбэх от кэлэр сирэ. Быйыл эһиил хайдах эмэ туораа ини, ыксаатаҕына сиир кур оттоох, хата төрүөҕү төннөөрү гынна, торбостор аҕылаан өлөр дьаллыктар үксээтэ. Оннук кыыбаҕа баар быһыылаах. Быйылгы төрүөхтэн Илиибитин соттор дьон буолаары гынныбыт. 70 ынах төрөөбүтүттэн отучча эрэ торбос хаалла. Аны кыһын хаһа туоруура биллибэт сүүрбэччэ биэ кулуннаата. Кыһын соҕуо буолан үөһүрэн уонча ынах сүөһү бодоҥурбута. Алта убаһа күөмэлдьиттээн өлбүтэ. Түөрт сүөһү араас оһолго былдьанна. Соҕотох кэнники икки күн иһигэр биир ынаҕа ити уоран сиэтилэр, аны биир биэ маска атыллыбыт. Аатырда, ээ арба үс сылга ууга түс үс сылгы ууга түспүт. Ол аата барыта алта уонча сүөһү туоһата суох туораата. Ону таһынан күһүн дьыл суолугар идэһэҕэ атыыга түөрт уонча сүөһүнү туттубута. Онон сүөһүтүн ахсаана былырыыҥҥытааҕар быйыл элбиирин оннугар лаппа аҕыйаата. Урут хаһан да маннык буолбат этэ. Сүөһү аас кэхтээри гынна оҕолоор, туох дьаһалы ылыах баҕайыный? Оҕонньор бу күн сытан эрэн наар сүөһүтүн аһын туһунан санаан таҕыста олус сулумаассы буолла. Эмээхсинэ сайын аайы көллөр ойоҕо Маарыйаны ыҥыран титиигэр кэйээриҥнэтэр да туһалаабыта биллибэт сорох ыал тиэргэннэригэр кириэс туруоран аҕабыт ыҥыран малыыбан ыллатан көрөөччүлэр ол да соччо абыраабата диэбэт абыраата диэбэттэр арай ынахсыт таттардар хайа эбитэ буолла былыр кини эһэтэ сүөһүтүгэр соргута суох эбит ол иһин суоллар кыраһын диэн кырдьан Алдьаас булбут улуу ойууну тиэйэн аҕалан сүөһү суолун оҥотторбут. Ойуун үс төгүрүк сүөһү кутун-сүрүн тиэргэҥҥитигэр тиксэрдим диэбит. Онтон ыла оҕонньор сүөһүлэнэргэ барбыт. Өлөрүгэр сүүсчэ сүүскэ чугаһыыр сүөһүнү уолугар хаалларбыт. Ол кэнниттэн Тэрэнтэй аҕата Кубаҕай Бүөтүр сүүстэн тахса сүөһүлэммитэ. Хайаан даҕаны үс мөҥүрүк сүөһүлэниэм дии сылдьан эрдэ өлбүтэ. Оттон Тэрэнтэй бэйэтэ билигин үс сүүс биэс уонча буор бааһырдардаах, өссө да байар кыахтаах этэ, ону баара төрүөҕэ кэлбэт буолла. Аҕыйах сыллааҕыта хайдаҕай чарчыыната Наҕыл Уйбаан Дыгыйа удаҕаны аҕалан ынахсыт таттарбыт сурахтааҕа, онтон ыла төрүөҕэ өлбөт буолбут. Төлө баран бэркэ байан эрэр киһи дииллэр. Ол эрээри соччолообот ини, аанньа сирэ-уота суох алаастара кураайылар. Баайын биир кураан дьыл тот ынах курдук тоҕо сыптарыйа. Онуоха холоотоххо Тэрэнтэй оҕонньор сирэ-уота, курото, хайа уонна халаҥааттаны көһөрдөҕүнэ хас да сүүс сүөһүнү иитэр кыахтаах. Чэ, ааты-суолу ыыта таарыйа үчүгэйдик тэринэн сиэрин-туомун ситэрэн, от үлэтин иннинэ ынахсытта таттарыахха. Дыгыйа удаҕан аатырара эрэ бэрт. Соҕотох сарсын баран ыҥыран көрүөххэ. Тэрэнтэй оҕонньор толкуйа дьэ тобуллан көхсө кэҥээн, орунуттан туран кэллэ. Хайа эмээхсиэн, киэһэ чэйбитин испэппит дуо? Уон биирис. Бөтүрүөп аҕыйах хонук хаалла. Окко киирэр чугаһаан эрэр. Көтө сылдьан онон-манан босхо былыт ардаҕа түһүтэлээтэ, аһыҥка туран сорох алаастарга токур хотуур түспэт оҥорон эрэр. От бурдук үөтэлээн үүммэт татым дьыла буолар буолла дэһэллэр. Биэ туппут, тэриммит ыаллар утуу-субуу кулун кымыһын иһитэлээтилэр, сорох көнөн эрэргэ холонор ыаллар балай эмэ киһилээх сүөһүлээх ыһыаҕы ыспыт сурахта иһилиннэ. Онно ким кылыйан, тустан мас тардыһан кыайбыта, ким ата бастаабыта тута иһит иһиллитэлээтэ. Ханнык мааны биллэр дьон сылдьыбыттара туора нэһилиэктэн улуустан кимнээх кэлбиттэрэ эмиэ билиннэ. Туох содуом тахсыбыта, хайа дьахталлар хапсан, этиһэн барбыттара сарсыардаҥы сахсаан киэһээн кэпсээн буолла. Болтоҥ нэһилиэгэр Лаҥкы сайылыкка Мандаарыннар диэн саҥа байан эрэр ыал улахан дорҕоонноох ыһыаҕы ыһарга бэлэмнэммиттэрэ эрдэттэн иһиллибитэ. Буолар күнүгэр сарсыарда мэҥэһиктээх аттаахтара ол диэки утуу-субуу хотоҕос курдук холлойбуттара. Ньургун уһуктаат эһэтэ ыһыахха бараары атын ыҥырдаан эрэрин көрөн сайыспытын ийэтэ ыыппата. Туора сиргэ билбэт дьоҥҥо баран бостуой дэлби утатыан, хоргуйуон, үлтү сылайан кэлиэн, хата өйүүн сабардам кинээстээххэ барыахпыт, онно ынахсыт таттарыыны көрүөҥ диэтэ. Ийэ ол ынахсыт таттарыы диэн тугуй? Дыгыйа удаҕан кэлэн сүөһү суолун оҥоруо. Ньургун сүөһү суолун оҥоруу диэни соччо өйдөөбөтөр даҕаны соҕотох Дыгыйа удаҕан кэлэр сураҕын истээт улаханнык үөрдэ. Кэтэстэххэ кэлэн биэрбэтэх өйүүнэ дьэ буолла. Ньургун сарсыарда ынахха тэҥҥэ туруста, тиэтэйбит санаатыгар ийэтэ наһаа өр хомунна. Ат хаамар да хаамар, хаппыт суолга туйаҕа хабыргыыр сотору сайылыктара билэр алаастара кэннилэригэр хааллылар. Лоҥкур хара тииттэрдээх тыалары туораан алаадьы курдук төгүрүк алаастарга киирдилэр, хатыҥ чараҥнарга таҕыстылар. Ньургун сири-дойдуну одуулаһан одуулаһа истэ, кини кыраҕы хараҕа чуор кулгааҕа барыны көрөр-истэр чыычаах тарып гыммыта моҕотой чырып диэбитэ күөх ача кучу быыһыгар уоттаах чох курдук кытара кыыһан турар сардаана от бэл уйаҕа сытар тураах төбөтө чолойон дулупсу чоройон көстөрө барыта Ньургун болҕомтотун тарда истэ. Сыыр үрдүттэн алаас иһэ толоон ньуур олус да кэрэтик көстөр эбит. Тэтэрэ чэлгийбит араас өҥнөөх сир симэхтэрэ күөх торҕоҕо оһуора анньан, оҕуруону тиһэн ойуу-дьарҕаа түһэрбит курдук дьэрэлийэ кыыһаллар, күөгэлдьийэ долгулдьуйаллар. Күөллэр, көлүйэлэр халлаантан ойдон түспүт курдук күп-күөхтэр сып-сырдыктар. Хонууга таҕыстахха күн Сырайар да сырайары киһини иэдэһиттэн имэрийэ-имэрийэ күлэ-күлэ күлүккэ куот дииргэ дылы. Оттон будьурхай мутукчалаах күөх чэчир ойуур иһэр киирдэххэ тыргыл сыт муннуга дыргыйар сытан сынньанан аас диирдии күлүк сөрүүн салгына сайа кууһар. Кэнникинэн салҕа быһыытыйан уонна анныгар туох эрэ аалан Ньургун атын самыытыгар сыҕарыҥныы мөхсө олордо. Оттон ийэтэ улам сэргэхсийэн, көнньүөрэн, көхсүн иһигэр кыратык ыллыы Ата силистэн бүдүрүйдэҕинэ киһилии кэпсэтэн сэмэлии дьарыйа истэ. Онтон ат хааман дьалгылдьыттарыгар сөп түбэһиннэрэн күөрэлдьиччи соҕус хоһоон таһааран ыллаан сайгытта. Алтыһа сытар алаастаах, тиксиһэ турар тиэргэннээх, ыкса ыалым биир ыччатын чугас дьонум соҕотох оҕотун хараҕым хайгыы көрбүтэ, сүрэҕим сөбүлүү санаабыта, Ыраас дьүһүнүгэр ымсыыраммын, ыллам майгытыгар ыллараммын, кутум кутулу тутулуга оҥостубутум, санаам сатаба саатабыла гыммытым. Уһуннук көрсүбэтэхпинэ уйуһуйарым, өр көрбөтөхпүнэ өрүкүйэрим. Тоҕоостоох сиргэ тоһуйаарай диэн тулабын көрүнэр буоларым, кэннибиттэн ситэн кэлээрэй диэн кэтэһэ саныыр этим. 5 сылы мэлдьи мээнэҕэ мэҥийбитим, кураанахха куурбутум, халтайга хаампытым. Кэмниэ кэнэҕэс Кирилэ кинээс кыыһын кэргэн кэпсэппит диэн кэпсээн кэлбитигэр киэһээлик сарсыарда таабытым Кириһээн кинээскэ эргэ тахсыбытым. Ийээ, ити тугу ыллаатыҥ? Эй, бэйэм оонньоон, иһиллии иһэҕин да. Иһиттим, ити кимиэхэ эргэ барбыккын эттиҥ? Ол мин буолбатах, былыр биир дьахтар киһини таптаабытын ыллаабыт. Кими таптаабытай? Кими таптыа суоҕай, улааттаххына эн эмиэ кими эмэ таптыаҥ ээ. Оттон эн кими таптыыгын? Мин дуо? Мин эйигин эрэ таптыыбын. Мин эмиэ эйигин эрэ уол ийэтин синньигэс билиитин ыга кууһан олорбохтоото, онтон илиитин ыһыктан кэбистэ. Ийээ, эн Болодьумаар атыыһыты таптыыр үһүгүн буолбат дуо? Тыый, нохоо, ол ким эттэ? Дьэбдьиэ уолун диэки хайыһа түстэ. Оҕолор, Хайа оҕолор, Сыгынах уола, Соххооруйа эмээхсинтэн истибит. Ол сүптүрүөнэ күрдьэҕэтэ суох сылдьыа дуо, аны оннук хобу кулгуйан эрдэҕэ. Болодьумаар үөрэхтээх, үчүгэй, мааны киһи үһү дии. Үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Оччоҕо кинини тоҕо абааһы көрөҕүн? Абааһы көрбөппүн. Оччоҕо таптыыр буоллаҕыҥ дии. Дьэбдьиэ туох диэн булбата. Таптыам дуо? Таптаабаппын даҕаны, сирбэппин даҕаны, бэйэм оҕолоох буоллаҕым дии. Оҕолоох киһи таптаабат дуо? Суох, суох, чэй уурай, хата, Талбаарытта үрэҕэ эҥэлдьийэр. Оо, талбаар төрөҕө диэн көҕөрөн аарыйан үтүө да дойду эбит. Элбэх хатыҥнардаах, киэҥ да чараҥнары туораатылар. Улахан даҕаны бурдук сонуоктара көҕөрөн көстөллөр. Аатырбыт Хоҥордоох диэн сабардамнар сайылыктарыгар өҥөс гына түстүлэр. Чэй, хоруобуйалаах дьиэ баар. Титииктэрэ киэҥин улаханын арааһа 100 сүөһү киирииһи, биир олбуор иһигэр хас да балаҕан уонна биир алта муннуктаах баарына баар. Түөрт тэбис тэҥ суон сэргэлэр кэккэлэһэ тураллар, төбөлөрүгэр кириэстээхтэр. Куула тыа саҕатыгар күлүккэ хас да ат бааллан турар. Оо, тоорохой уол баар, биир аҥар хараҕа суох оҕону кытта оонньуу сылдьар. Ампаар күлүгэр иһиччит Ньукулай томторук диэки икки хараҕа суох эмиһит оҕонньору кытта кэпсэтэ олорор. Дьэбдьиэлээх үчүгэй Өрүүнэҕэ киирэн чэйдээтилэр, ийэтэ дьахталлары кытта кэпсэтэ хаалла. Ньургун Тоорохойдооҕу кытта тахсан оонньоото. Сабардамнар сиэннэрэ Саанньа дьиэ иһиттэн түннүгүнэн кинилэр оонньуулларын көрөр, арааһа тахсан оонньуурун көҥүллээбэттэр быһыылаах. Арҕааттан икки сатыы киһи иһэрин көрбүттэрэ биирдэрэ нуучча эбит, биирдэрэ Дьэкиим. Дьэкиим олбуорга киирээт чуо кинилэргэ кэллэ, Тоорохойу төбөтүттэн имэрийдэ. Аҕаҕынаан кэлдигит дуо? Ээ, ол олорор, Тоорохой аҕатын диэки ыйда. Дьэкиим аҕатыгар барбата, көрөн эрэ кэбистэ. Кэлсибит киһитиниин дьиэ күлүгэр баран турдулар, оҕолор нууччаттан харахтарын араарбатылар. Сирэйэ кып-кыһыл, бытыга баттаҕа кугас, икки иэдэһэ бүтүннүү түү. Ньыппарыммыт харыта эмиэ түүлээх, төбөтүн оройунан тараҕайдаах. Дьиэлээх хотун тахсан кэллэ. Балысылаап «Здрасты! Здравствуйте, матушка Елизавета Гурьевна» киһи сүрдээх имигэстик тоҥхох гынна. Киирсэн басаалыста чайда, спасибо, Болеслав Дьэкиими илдьэ киирээри илиититтэн ылла. «Нет, не надо, боюсь!» Дьэкиим төттөрү тэйиклэ. «Тогда я тоже не пойду, один» диэт киһитэ кииримээри гыммытыттан олуллан Дьэкиим дьиэҕэ кииристэ. Нуучча ыалдьыт аһаан тахсан баран ынахсыт таттара сири көрөөрү барда. Оҕолор тула көтө сылдьан одуулаһа-одуулаһа нууччаны батыстылар. Хоту булуҥҥа ойуур хонноҕор үчүгэйкээн көбүс-көнө күөх дьэллэм ортотугар түөрт баҕаналар иккилии сүһүөхтээх күрүө оҕотун туппуттар, ол иһигэр сэттэ сэргэчээннэри аспыттар, сиэлинэн күөх кыһыл таҥас кырадаһынынан дэлби симээбиттэр. Эриэн ситиини тардан сүүтүк саҕа кырачаан томторуктары кырдьык-хордьук курдаах, иилээх ыаҕасчааннары тигэн ыйаталаабыттар. Сэргэ төрдүн аайы чабычах оҕолоругар суорат, дьэҥкир арыы, сүөгэй кутан уурталаабыттар. Олору Болеслав барытын үүт-үкчү кумааҕыга ойуулаан ылла. Киэһэ чэй саҕана аттаахтар, сатыылар алаас түөрт өттүттэн кииртэлээн истилэр. Сотору арҕаа баска олорор түөрт ыал олбуорун иһэ эймэҥнэс оҕо дьахтар буолла. Эр дьон оҕонньоттор күлүгү булан дьэ көрдүспэтэх көрсүспэтэх ыраатта дэһэн дьохсонон олорон сонуннарын тэбэспитинэн бардылар. Сабардамнарга биир эдэр мааны ыалдьыт кэллэ. Атын баайаат дьиэ күлүгэр олорор дьоҥҥо чуо тиийдэ, ыаллар дорооболоруҥ диэт, килэбэчигэс куондардаах хортуһун сэгэччи көтөҕөөт тоҥхох гынна уонна урут тура эккирээбит Болеславка илиитин биэрдэ. Семен Андрианов, здравствуйте, бэйэтин аатын эттэ. Очень приятно, здравствуйте, Болеслав Теслер. Кажется, Львович Львовичем вас величают. Так точно. Оҕонньоттор Сэмэҥҥэ бэйэлэрэ илиилэрин биэрэн дорооболостулар, илбийэтэ эмээхсин аналлаах өрүүмэ үрүмэ тутан ампаартан, арыылаах үрүмэ тутан ампаартан иһи эһэригэр утары хааман тиийдэ. Дорообо диэбитин икки бүлгүнүттэн харбаан ылла. Эдьиийим эмээхсин олох кырдьыбат эдэргэр түһэн тупсан иһэр эбиккит. Оо, кырдьан кырдьан тукаам, кыайан сылдьыбат хаампат буолан хааллым. Эһиги куораттан тахсыбыт сураххытын истэн көрөөрү бара сылдьыахпын баҕарбытым ыраатта да хаамарбыттан дьулайан олоробун. Хайа ийэҥ Ааныс эмээхсин төһө бэркэ олороор? Үчүгэй, эмиэ кырыйдым диэн айманар буолаахтаамына, миигиттэн эрэ балыс кыыс. Илибиэтэ эмээхсин наһаа тыллаах, кырыктаах хотун бүгүн букатын аньыыһыт курдук элэккэйдик туттар. Дьоҥҥо барытыгар тоҥхолдьуйар, өссө мичээрдиир. Арай томторуктаах иһиччит диэки хайыһан да көрбөт. Ньургун урут Сэмэн курдук ыраас мааны таҥастаах үчүгэй сэбэрэлээх саха киһитин көрө илик, онон киниттэн хараҕын араарбата. Саппыкыта килбэлдьийэн ырааһын, хомуһуолун саҕата хабарҕатыгар өрө тура сылдьар, тимэхтэрэ килэһэн элбэҕин, өссө икки кэккэ сылдьар симэхтэрэ икки кэккэ чаҕылыйбыт алтан тимэхтэр куоракка үөрэнэр үһү. Хэмэннээх Болеслав олбуор уҥа өттүгэр төттөрү-таары кэккэлэһэ хаамса сылдьан тугу эрэ нууччалыы сэһэргэстилэр. Болеслав сэргэхсийбитэ сүрдээх, арыт илиитин нэлэҥнэтэр, арыт баһын туттар, арыт күлэр. Арыт утарыта көрсөн кэбиһэ-кэбиһэ тохтоон туран ботугураһан кэпсэтэллэр. Күн тыа баһыгар түстэ, тииттэр күлүктэрэ алаас ортотугар тиийэ уһаата. Сөрүүн буоларын кытта ыччаттар мустан оонньообутунан бардылар. Бастаан кылыы туоһа уурулунна, онтон утуу-субуу куобах ыстаҥа буурдааһын буолуталаата. Аны маста да маста тардыһыаҕыҥ диэн тиргиитэһэн эрдэхтэринэ Сэмэн Өндөрөйөп «Оҕолоор, Болеслав Львовичка сахалыы ыллаан үҥкүүлээн көрдөрүөҕүн» диэтэ. «Ханнык ырыаны? Бастаан оһуохайдыаҕыҥ. Чэйиҥ, чэйиҥ». Өрө аймалаһыы, үөмэлэһии буолла хас да киһи сиэттиһэн хоннохторуттан ылсан төгүрүччү турдулар. Симик буолан баран куолаһынан Сэмэн тыл таһааран оһуо-оһуо диэбитинэн хаба тардан эҥээриппитинэн бардылар. Эппэхтээн баран Семен мух-мах барда. Этэ үөрэммэтэх баҕайы ким эмэ эттин. Дьикиим, дьикиим эттин. Кини этээччи, наһаа үчүгэй куоластаах. Дьон бары Дьэкиим диэки көрдүлэр. Уол кубаҕай сирэйэ кытар гынна, кыбыстабын ээ диирдии дьон диэки көрүтэлээн ылла уонна тыа баһын диэки тугу эрэ толкуйдуурдуу көрөн баран соруммут курдук түөһүн өтөччү тутунна. Хаста да салгыны эҕирийдэ, эрчимнээхтик үктэтэлээт чөллөккө дьэҥкэ күөмэйинэн этэн күөрэлдьитэн киирэн барда. Сайгыр дьарылык саҥастар, кылбаа кыталык кыргыттар, тойон толомон убайдар, туйгун туруйа уолаттар Чэйиҥ эрэ доҕоттоор, чэгиэн-чэбдик сэгэрдэри чэчир сэлэннигэр көрсүспүччэ көрүлүөҕүн, сандаарыйар күннэрдээх, саймаарыйар салгыннаах сайыҥҥылыыр кэмнэрбит, салаллаахтаан кэлээхтээн саргы дьаалыбыт улаатан санааларбыт көммүччэ Саалыыр-буулуур биэлэрбит самаан кымыһын испиччэ саха киһитэ барахсан саллар сааһын тухары саатыыр, таптыыр оонньуутун сайдам дьэллэм үҥкүүтүн саҕатыттан тутаммыт саныырбытынан салайан санныларбыт көлөһүнэ саккыраахтыар диэритин саараан саллан турбакка сахсыллаахтыы ойуоҕуҥ сатаарыччы туойуоҕуҥ оһуо-оһуо оһуокай. Дьэкиим сири-дойдуну, оту-маһы хоһуйан иһиттэн имэҥирэн, итийэн-кутуйан улам сайдан этэн эппэлдьитэн истэ. Улахан дьон кыра оҕолор кытта киирсэн төбүрүөн кэҥээн, үҥкүү эпчимирэн, ырыа ситэрэн, киэҥи чуумпу салгын тыа баһыгар тиийэ сатараата. Бүтэйэллэр диэн кэтэһэн иһиллии тулуйа сатаан баран Илибиэтэ эмээхсин дьон таһыгар кэлэн «Оҕолоор, ээ, оҕолоор, тохтооҥ эрэ, от-мас иччитин көбүтээри гынныгыт уурайыҥ, атын оонньуута булан оонньооҥ, Борускуобайа кэлэрэ да чугаһаатаҕа буолуо» диэтэ. Дьон өс киирбэх үрэл гына түстүлэр. Болеслав Дьэкиими кэлэн санныттан таптайда. «Вот молодец, здорово запеваешь», Сэмэн Өндүрүйээнэп диэки хайыста. «О чем он пел?» Сэмэн нууччалыы кэпсээн куллугурдан барда. Саҥарара түргэнин ылбаххайын, «Оо, ити курдук нууччалыы билэр буолбут киһи» дии санаата Ньургун. 12. Ким эрэ «Иһэллэр» диэтэ. Дьон илин диэки көрө түстүлэр. Эмпэрэ үрдүнэн тыа быыһыгар аттаах дьон элэҥнэһэллэр. Уһун сиэллээх маҥан аты мииммит хотун дьахтар сыыры таҥнары хаамтаран намылытан киирдэ. Кэнниттэн икки аттаах киһи арыаллаа арыаллаабыт Тумара Киргиэлэй утары баран дьахтар атын сиэтэн аҕалан сэргэҕэ баайда. Араҕас сатыын ырбаахылаах, ыыстаах сарыы этэрбэстээх, хара сэлээппэлээх саһаччы көрбүт маҥан дьахтар чэпчэкитик хааман сайбайан тиийэн, дьиэлээхтэри кытта дорооболосто, сэргэхтик дьон диэки көрөн кэбистэ. Кыратык хойутаабыппын дуу? Ээ, эрдэ, күн ситэ киирэ илик. Ол нуучча баар дуу, хантан кэлбит быйаҥый? Ээ, манна чугас олорор судаарыскай. Ол хайа эдэр киһиний? Билэриҥ буолуо, ноҥнойоон оҕото. Үөрэхтээхтиин нууччалыын баҕастыын бары тоҕо анньан кэлбиттэр дии, көргө-нарга холуйар буоллахтара, дьахтар сөбүлээбэтэхтии иэдэс биэрдэ. Борускуобуйа киирэн итиитэ киллэр, Илибиэтэ эмээхсин ыҥырда. Кэбис, сырыы иннинэ аһааччым суох. Хата, кыратык утахта аҕалыҥ, таҥаста уларытыныахха. Удаҕан эмээхсини кытта дьиэҕэ ааста. Чочумча буолан баран эрдэттэн бэлэмнэммит дьабака бэргэһэни, оноолоох, бииллээх, дьогдьуурдаах уһун киэҥ сайыҥҥы халтаҥ сону кэтэн удаҕан дьиэттэн таҕыста. Киргиэлэй этиҥ дүксүйбүт маһыттан тыырыллыбыт тымтык дьөрбөтүн уматан аҕалла, ону ылан удаҕан иннигэр күөрэччи тутта, тусаһаны аччылаан олбуору кырыйа хаамта, ыллаан эрэр курдук эҥсэритэн, бытааннык нүһэрдик саҥара истэ. Аан дьааһын дарбыйда, сүҥ дьааһын нүксүйдэ, сүллэр этиҥ саалынна, уот дуксуур саҕылынна, уруй-уруй араан аччы, чөчүөккэлэр чөрбөҥнөһүмэн, эмэгэттэр мэлэҥнэһимэҥ, от-мас иччилэрэ 77 сэри бэкэйдэр көбүөхтэһимэҥ, араан аччы, араан аччы дии-дии ньаадьылары, кэйээриҥнэри бары абааһылар иччилэрэ ааттарын ааттаан сиик буолан симэлийэн куодаҕытыгар куотун дьабааҕытыгар саһан көппөххүтүгэр көмүлдүҥ дэтэлээн алҕаан үтэйэн иччитэх балаҕаны үүт үгэҕин кыбыыны далы барытын аччылаан Ынахсыт тардарга бэлэмнэммит сир диэки барда. Кэнниттэн дьон бука бары тоҕо сууллан батыһан истилэр. Ырааһый ортотугар кураанах киинэн түптэ оттубуттар, анаан өлөрбүт кугас тыһаҕастарын тириитин тэниччи ыйаабыттар. Удаҕан, дьэрэ силгэни кыбыппатах, арыҥаҕы атыллаабатах кыыс туҥуйдар, оноолооххо орооспотох кыбыттарга кыбыттарбатах уол хаҥыллар кэлиҥ эрэ диэтэ. Эрдэ бэлэмнэммит эриэн талах кымньыылаах уолаттар кыргыттар тура эккирээн аттыгар тиийбиттэригэр удаҕан барыларын кэриччи көрүтэлээтэ. «Хорсохой охонооһой» диэн сиппит бөҕө аатыран эрэр буолаҥҥа хараҕын хатаата. «Алаат аньыы, нохойдоон, кэр буол!» диэтэ. Кымньытын сулбу тардан ылла. Уол кытар гына түстэ, баһын буккуйбахтаат, хойуолаҥнаан тиийэн дьон кэннигэр олорунан кэбистэ. Аттыгар олорор эдэр киһи уолу бүөргэ аста. «Тыыппыт, айыыга киирбит эбиккин дии?» Уол кыбыстан өссө бүк түстэ. Дьэкиим аттыгар олорон Ньургуну тэһэ көрөн, удаҕан ыҥыран ылан кымньыыны туттаран кэбистэ. Бачча кыра эрээри Ньургун улахан итэҕэл ылбыт курдук сананна үөрдэ, атын уолаттар үтүктэн сүр дьоһуннук тутунна, соруммут киэптэннэ. Дыгыйа удаҕан хаҥас ыыраахтарын быыһыгар Маҥан сиэл сүүмэхтэрин намылыччы кыбытта, уҥа илиитигэр сиэллээх мас хамыйаҕа тутан түптэ иннигэр илин диэки хайыһан сүөргэстии түстэ уонна уот сир-дойду иччилэрин алҕаан намылытта, уокка арыылаах суорат кутта. Онтон сындылҕаннаах сырыыбыт сатаныа буоллаҕына күөнэ маҥан түөрэхпит тэхтиргэ тэптэримэй диэт, хамыйаҕы күөрэччи быраҕан кыыратта. Биир оҕонньор Хоодьойон тиийэн от быыһыгар сытар хамыйаҕы өҥөс гынан көрөөт, «Уруй, уруй!» диэтэ кырдьаҕастар тэҥҥэ «Уруй, тускул!» дэстилэр. Битииһиттэрин икки өттүгэр уктан сайыҥҥы күн тахсыытын диэки хайыһан хааман иһэр курдук бокулдьуйа-бокулдьуйа сайбалдьыйан биир сиргэ туран битийдэ. Ону үтүктэн оҕолор чэпчэки баҕайытык дэгэлдьийдилэр. Удаҕан аас саламаатынан далбаатана-далбаатана хоҥкуччу туттан холкутук ыллаан дьарыһытта. Бастаан кэп туонан, суланан кэлэнэн баран аҕыс былас солко долгун суһуохтаах аан туман тыыннаах аан дойду иччитэ айыы таймарыын аан алахчын хотун эдьиийигэр ханна туох дуоспуруннаах соруктаах баран иһэрин кэпсээн аартык арыйтарда, хас даҕаны тараҕай таас дьааҥылар туора түһэн сытар кэрдиилэрин туораан тиһэҕэр үс хаттыгастаах өндөл маҥан халлаан өрөһөтүгэр тахсан кэннин хайыһан үрдүктэн дьулайбыт курдук өҥөлдьүйбэхтээн баран сөһүргэстии түстэ быар кууһунда көрдөһөрдүү умсан өрүйдэ. Үрүҥ күммүтүн чэмэлиппит, аан дойдубутун чэлгиппит, саха буолар саргыбытын салайбыт, киһи буолар кэскилбитин тэнийбит, өндөл халлаан олохтоох, өҥүрүк куйаас тыыннаах, үс сүллэр этиҥ доҕуһуоллаах, үүттээх таас мээчиктээх үрүҥ аар тойон аҕаккайбыт, үүс-аас бэйэлээх үрүҥ айыы намылҕа эдьиийбит диэн албаан дьаҥыдыйан, аат алкыйан баран оҥорбут үтүөлэрин ааҕыталаата. Аныгыс Кы даҕаны өттүгэр аһына-хараһыйа айылгыбытын олохтуу туруҥ диэн алҕаата. Ол кэнниттэн атын үрүҥ айыылары, күрүө дьөһөгөйү, эдьээн иэйэхсити, ахтар айыыһыты барыларын ааттаталаата. Онтон туран аҕыйахтык бэдьэҥэлии битийэ түһээт умса хоруйбахтаан үс төгүл сиргэ тиийэн өрүөн өргүйдэ. Ол кэннэ холбоҕор туйахтаах, хороҕор муостаах ньир бараан ынах сүөһүнү үөскэтэр сүөк төрдө буолбут сүүлэр сүҥкэн кунаахаан оҕонньорго таарбаҕан саҕынньах дьарылык атах Дьарҕаа сото үүт тарбах үчүгэй ачалыыр хотуҥҥа туһулаталаан кэлбит наадатын кэпсээтэ. Айыы хаан аймаҕын араҥаччылаа дэппит, күн өркөн улуһун көмүскээ дэппит аан дойду арбаҕас кэппэтэх айыы дьөһүөлү тудаҕына бордооһуннаах удьуора Дыыдаахаан кэнээс сиэнэ Бүөтүкэ Чаччыына ылгын кыыһа Дыгыйа удаҕан илэ бодобунан эт бэйэбинэн кэлэн эһиги бэйэлээхтэр үс бараа хара күлүккүтүгэр үҥэн-сүктэн көрдөһөн эрэбин, туох дуоспуруннаах соруктааххын ханнык халбарыйбат кыһалҕалааххын диэтэргэ байан бардамсыйбатах, тотон тойомсуйбатах, аҕаайы баай удьуора Баҕарыынньа баай сиэнэ Кубаҕай Быыпсай уола Тэрэнтэй кинээс тиэргэн тэринэн дьиэ туттан буруо таһааран олорор диэтэ. Онтон эрэйдээх олохтооҕун элбэх тыынньалааҕын сэһэргээн эҥээриттэ. Төрүөҕэ төннөн иитимньитэ эһээҕирэн соххор соҕотох чороҥ тулаайах кукаакы кугас тыһаҕастаах хаалбытын этэн аһанын хараһыйыҥ диэн ааттаста. Үрүйэ сир дулҕатын курдук үгүс ахсааннаах үргүү көрүҥнэргиттэн харыйа сир чаппатын курдук ханыы хараларгыттан тоҕус толуу мөгүрүк аһаҕас Ыыраахтаахтар да, атара муостаахтар да анаан чаастаан атааран көрүөххүтүн төһө-хачча буолуох этэй диэн көрдөстө. Анарааҥылара буолуохсуттар сүөһүнү тоторбокко туоххаһытыы, аһаппакка амньыратыа, үс үчүгэй мөҥүрүктэн үрдүкү ордугу үүрдэрбэппит диэбиттэригэр удаҕан мыынан чинириҥнээтэ. Алталаах саһааттан атаҕын көлөһүнүн сүүһүгэр аҕаабыт улахан отчут-масчыт киһи онон тоҕус толуу мөҥүрүк сүөһүнү төлөөн сир лохуора отунан толоруо, тоторуо, алаас сир ача отунан аһатыа, чэлгиэнэ суох тэлгэһэҕэ чэччилэтиэ, нэҥнээх хотоҥҥо Иэннээх хотоҥҥо итии долборукка иитээхтиэ, иитиэхтиэ диэн эрэннэрэн эҥин тылын этэн сэттэ толуу мөҥүрүк сүөһүнү быһа астаран ылбыт аатырда. Уолаттарын кыргыттарын икки өттүгэр уктан төттөрү айаннаан һай-һой, бээх-мээх бөҕөнү түһэ түһэрэннэр дэгэйэн-доҕойон бэттэх диэки битийэн кэлэн истилэр. Эриэн чыпчахай тыа куп-куһурҕас тирэҥсэ тэрбэс сэлэҕэ типтигинэс буолла. Сотору-сотору удаҕан куотта диэн кыланна. Күөх чуоҕуру күөйүҥ диэн үөгүлээтэ. Хаччахай маҥаас хаалаары гынна диэн хаһыытаата. Ол аайы оҕолор үргүбүт хабдьы курдук үрэл гына түһэллэр. Уолаттар от-мас быыһынан ойуоккалаһан кэлэллэр. Кыргыттар кытыан быыһынан тэлээрэ көтөллөр. Һай-хой, бээх-мээх, хойдо-хойдо намырыыр. Ньургун төһө да илэ хараҕынан көрбөтөҕүн иһин бу үмүөрүһэн иһэр үргүү көрүҥнэри бу адаарыһан иһэр араас дьүһүннээх сүөһүлэр иннигэр чахчы үүрэн иһэр курдук сананна. Олус кыһанан-мүһэнэн һай-һыт бөҕөнү түһэрдэ. Тохтоло суох талах чыпчаххайынан далбаатанна. Алабароска арҕаа сүүрдэ диэн истээт уол буута быстарынан алаас булгунньаҕын диэки ыстанна. Онтон күөйэ көттөҕүм дии санаан эргийэ сүүрэн төттөрү кэлэн оҕолору кытта кэккэлэһэ турунан кэбистэ. Итини барытын көрө олорбут ийэтэ Дьэбдьиэй күлэ-күлэ аттыгар олорор Киргиэлэйгэ имнэннэ. Онуоха Тумара «Борооскуну баҕас куоттарыа суох киһи» диэтэ. Удаҕан ойорун битийэрин ууратан сүөһүлэрэ маны куоппат инилэр диэбиттии уоскуйа быһыытыйан аатыгар эрэ хаампыта буолан биир сиргэ туран аргыый сүһүөҕүн доҕулдьутта. Кини хайдах хамныырын тугу оҥорон үүт-үкчү түһэрэн иһэр кыргыттара, уолаттара икки өттүгэр кынаттыы сэлэлээн биэрэс тэбэргэ маарынныырдык бытаан-бытааннык бэдьэҥнэһэн эйэҥнэһэ турдулар. Онтон Дыгыйа итииргээн дьабакатын сэгэччи анньан кэбиһээт ходьуччу тутунна, үтүөмсүйбүттүү хоҥкус хыҥкыс гынна, хараҕын тылбыччы көрдө, уоһун тииһин оҥоһунна, түөһүн өтөччү тутунна, салгыны өрө эҕирийбэхтээн ылла, хаҥас ыыраахтарыгар кыбыппыт маҥан сиэл сүүмэхтэри дэлбиргэтинэн өрүтэ сапсынаталаан кэбиспитэ буруо курдук унаарыс-унаарыс гынна. Сарсыарда эрдэ турбут сайылык дьахтара тиэтэйбэккэ ынахтарын бөрүөрэн хааман сайылбалдьыйан эрэринии аргыый доҕулдьуйан битийбитэ буолан биир сиргэ нуоҕалдьыйа турда уонна онно сөп түбэһиннэрэн ыллаан сыыйда. Ону көрө олорор дьон олоҥхоҕо этиллэр айыы намыһын удаҕан эр дьүһүнүнэн илэ бэйэтинэн бу сылдьарын курдук санаан иһийэн, чуумпуран, сиргэ налыһан олордулар. Күөгэл нусхал намыын наскыл күөх уйгу олохтонно ини оҕолоор, үүт чөчүө, сүмэ сүөгэй чөллүргэччи тохтор үтүө күнэ үүннэххин диибин, улуу тунах саҕаланар уолдьастаххын диибин уруй-туску буоллун. Битииһит оҕолор удаҕан кэнники тылларын хатылаан чуор, хатан куоластарынан тэҥҥэ түһэрсибиттэрэ, түүҥҥэ чуумпу салгыны сатарытан ойуур түгэҕинэн дуораһыйан хайдах эрэ от-мас иччитэ барыта уруйдаан-айхаллаан эрэрин курдук иһилиннэ. Удаҕан куолаһын уларытан намылыччы сыыйан ыллыан ууратан ыардык-нүһэрдик туойан барда, хамныыра битийэрэ эмиэ ыраатта. Ууйум-аайым уйулум кэйири маххан эбитини соҕотох чороҥ кугас тыһаҕас доҕор көрдөөн туоххаһыйда хотон титиик иччитэхсийдэ оҥкучах үгэх кураанахсыйда сүөсүһүт хүүнэтэ хаһааччыт бастыҥа үүт тарбах сүөгэй сөмүйэ арыы ытыс хотун дьахтара бугуһуйда оҕоруу тоҥсугурда оҕонньор эмээхсин кэҥсэрдэ диибин аххан эгэм-дьаҕам эбит Ини һый-һый-һый-һый, мээх-мээх-мээх, бу хаҥыл харалары, үргүү күрүҥнэри, салбарыс сайа-дьаҕайдары, иэдьэгэй эриэннэри хайдах эмэ бөрүөрэн ыыргар киллэрдэхпинэ, толооҥҥор тохтоттохпуна, тиэргэҥҥэр тиксиһиннэрдэхпинэ, турар сиринэн тутахсытаҥҥын токко тобулу оҕустарар буолаайаҕыный? Турар сиринэн тутахсытаҥҥын, токко тобулу оҕустарар буолаайаҕыный, кыстыыр сиринэн кырыымчыгырдаҥҥын дьыбарга тоҕо титирэтэр буолаайаҕыный? Оччоҕуна буоллаҕына айыыһытыҥ антах хайыһыа, иэйэхситиҥ иэдэс дьиэһийиэ. Кэскилиҥ кэхтиэ, төрүөҕүҥ төннүө, быйаҥын быстыа, кураанах хамыйаҕы туора уобуоҥ, соппоҥ уҥуоҕу туруору оборуоҥ диэбэтэҕим буоллун. Айдам-сайдам айгы-уйгу алгыс алҕаатаҕым буоллун айылы кэскили диибин аххан, аны сайынтын ыла алааскар атыыр оҕус лаҥкыначчы айаатаатын, толооҥҥо тороххой торбос дуораччы мэҥирээтин, ыыргар ыраахтаах атахтаах ынах сүөһү ыллык үктээтин, уруй-туску айхал-мичил улуу тунах олохтонноҕо буоллун, уолбат ойбон тобулуннаҕа буоллун. Араҕас чалбараҥ алла турдун, уруй уруй тускул, айхал-айхал мичил, һай-һай-һай-һай. Удаҕан өрүтэ сахсыллан күүскэ битийэн эмиэ һай-һой бөҕөнү түһэ да ону кытта тэҥҥэ уолаттар һайдаан сатарыппытынан ойон бөтөҥкөлөспүтүнэн бардылар. Сүөһүлэр куотаары кыргыттар күөй-хаай, мээх, һай-һаа дэһэр саҥалары үксээтилэр. Биир дараҕар муостаах, тараҕар атахтаах, быттыгар саппыйалаах тыһы бургунас быччаҕар тэрэпээн тиэргэнигэр түһэн хаалтан аналлаах алаһата тустаах тусаһата буоллаҕа диэн төттөрү үүрбэккэ хаалларан кэбиспит аатырдылар. Онтон уратытын аччаҕар муостааҕар алдьыппакка, ыыраахтаах туйахтааҕы ыспакка бүүс-бүтүн үүрэн аччахтар алаастарын аһаран, болтоҥнор буордарын булларан, кырбыйдар ыырдарыгар киллэрэн Өкөтөй диэн алаас эҥэлдьийэн эрдэҕинэ үс үрүмэччи маҥан тыһы бургунастар үргэн өрө хонос гына түһээт, үүрэн иһэр үөр сүөһүлэрин үстэн биирин хайа тардан кэлбит сирдэрин диэки төттөрү тоҕо түһэн, кутуруктара хоройдо диэн удаҕан дьөлө кыламмытынан хоту булуҥ түгэҕин диэки кыыс оҕо курдук чэпчэкитик дыгыһыйан сүүрэн субуруйда. Оҕолор бытарыс гына түһээт бука бары дыгыйа кэнниттэн сырсан сырбайдылар, кумааҕытын харандааһын туппутунан дьон иннигэр киирэн удаҕантан хараҕын араарбакка дьос сонон олорбут Болеслав тура эккирээн оҕолор кэннилэриттэн сүүрэн ачарбаастанна. Уолаттар ааһа харбаан маҥайыктанан эрдэхтэринэ удаҕаннар умса хоруйан тохтуу биэрдэ, эккирэтэн сиппит аатыран бары сэлэлээбитинэн бэттэх эргиллэн аҕылаһа мэҥилэһэн кэллилэр. Удаҕан сүөһүнү суоллаан эрэр курдук тоҥхолдьуйан төттөрү-таары хааман сири-буору сирийэн одууласта, онтон өндөс гынан чарапчыланан олбу диэки көрдө эмискэ үөһүн тутта таттарааччы эриҥнэтэлээн ылла. Алаат, ыаат, бу хара сордоох икки хараҕым сабыллан, икки кулгааҕым бүлэнэн эрдэ сылла көрбөтөх аанай туунай абам баар эбит оҕолор бу маҥай аллаах игидэй иһиччитэ Байаҕантай балыксыта Даллайын уола Ньалып Ньукулай буолуохсут ыырын иһигэр суор сурдун үрдүгэр тиэргэнин тэллэҕэр куна хаан тойон Ынах аһан хотун маанылааҕа буолбут майтал баайтаһын ынаҕы аҕалан сэрэйэн туран сүнньүгэ аспыттар, сүһүөхтэрин быспыттар, сулуйан сиэбиттэр буолбаат. Ол дэһэн үрүмэччи үрүҥнэр үргүбүттэр, үөрүйэх уоруйахтар идэтийбит илиэчкискэлэр эбит оҕолоор сулуйбут сүөһүлэрин харахтарын оҕон кэбиһэннэр аан балайгы муннардахтар үһү, кулгаахтарын мутугунан бүөлээннэр таас дьүлэй оҥордохтор үһү, онтон атын тоҥ суолларын тордоон, ирис суолларын ирдээн көрүөн баара хааллаҕа кимнээхтэрин хайаларын көрүө Билиэ суох аанай туунай абам сатам баар эбит. Удаҕан ырааһы иһигэр күөх от үрдүгэр налыйан дьагдьайа быһыытыйан өкчөччү туттан олорор дьону батарыта көрдө уонна дьон ортотугар хопчоллон олорор иһиччит Ньукулай иннигэр кэлэн икки илиитин нэлэс гыннарда. Нойон убай, бэттэх кэлэрэ, хайа бэгэччигин хааннаах дьабалдьыҥ симэһиннээх буолаарай? Ньукулай оҕонньор уолуйан өрө көрө түстэ, анныгар кумуччу уктан олорор көһүйбүт атаҕын нэһиилэ көннөрөн умса баатыйалаан сохсос гына туран кэллэ. Икки сүһүөҕэ босхо баран уу испит сылгы кудук титэрэстээтэ, төбөтө салҕаластаата, тугу эрэ этиэн баҕарар уоһун хамнатта кыайан саҥарбакка салгыны эҕирийэ өрө эппэҥнии турда. Көрдөрөөрү икки илиитин утары уунан иһэн ааны Аны хааннаах булу диэбиттии өттүгэр суураалаамахтаан ылла, боччоҕор сүһүөхтэрдээх кылгас суон тарбахтарын төбөтө ипилибирэс, субу ытаан маккырыах курдук сирэйин мэрбэччи тутунна, тыын ыла-ыла кэлэҕэйдии-кэлэҕэйдии аҕыйах тылы иһиттэн нэһиилэ ыган таһаарда. Хо-хо-хо, аҕаһым ба-ба-ба-ба Росковия үс бараа күлүккэр үҥэбин, түһээтэхпинэ түүлбэр суох, санаатахпына санаабар суох суолбар олоҕо суохха уорбаланным, көрбөтөх-истибэтэх суолбар күтүрэнним. Аатым алдьанара, сураҕым сууйуллара буолла, көрдөһөбүн көрүүлэнэн көр, ким уорбутун бар дьоҥҥо этэн биэр, ыһыы, ыраспын, кырдьыкпын таһаар, бу-бу-бу, хараҕыттан уу-хаар баһыллан саҥата тирэстээн, өссө тугу эрэ этэн иһэн бобуллан хаалла. Дыгыйа удаҕан оҕонньор икки бэгэччигин эргитэ сылдьан көрдө аҥардыы, хараҕын саба-саба дьабалдьытын одууласта. Баар дьон бука бары хоноһуохтарынан хоноһон удаҕан туох диирин иһиллээн тыҥаан олордулар Ньургун уорбуккун сиэбиккин диэн тыллары истэриттэн куттанан эрдэттэн иэнэ кэдэҥнии турда хараҕын быһа симэ-симэ аста иһиллиэҕинэн иһиллээн чөрбөйдө хе-хе эрэйдээх омос уорбаламмыккын барбах балыллыбыккын көтүүн көтөрү. күтүрүөммүккүн, бэгэччэҥиҥ ыраас, дьабалдьын кураанах эбит. Дыгыйа дэлбиргэлээх хаҥас илиитин күөрэччи тутан чарапчылана-чарапчылана ол-бу диэки көрүтэлээтэ, онтон илин диэки одуулаан турбахтаан, «Оо, сиини, хараҕым далыгар киирэн көрүө суохпун көрдүм, билиэ суохпун биллим быһыылаах, кэннин диэки дайаччы туттан дайбыыр, иннин диэки таҥхаччы туттан хаамар үрдүк хара бэкир киһи күлүгэр күлүкүччүйэн аастаҕа үһү. Ити киммит буолаарай, тоҕо эрэ хараҕым иҥнэ көрдөҕө үһү. Ээ, чэ, ол миэхэ туох буолуой даҕаны эҕэлээхтик этэн баран билбэтэх-көрбөтөх курдук ньимис хомус туттан кэбистэ. Оо, дьэ, аҕаһым алыс да сөпкө эттиҥ, таба таайдыҥ, чуо көрдүҥ быһыылаах, иһиччи тоҥонньор хаана сырдаан кэллэ, сэргэхсийэ түстэ, үөрүүтүгэр уҥуоҕа эбии босхо барда, атаҕар уйуттубатах курдук турар сиригэр налыс гынан олорунан кэбистэ. Дьон бары холкутуйан өрө тыынарга дыл гыннылар, бэйэ-бэйэлэрин кытта сипсиһэн илиилэринэн, харахтарынан имнэн иһэн ким ынаҕа сулуйбутун билбэт киэптэннилэр билбит киэптэннилэр. Удаҕан табах көрдөөн ылан утаппыт курдук эҕэрийбэхтээтэ уонна наҕыллык сэһэргии турда. Сырыыбыт сатаммытын кэннэ ити сулуллубут сүөһү кыа хааннаах кырамтата аһылла сытарын көрөн нөр онтон сиргэнэн үүрэн иһэр сүөһүм сорҕото куотан атын ыал алаһатыгар туспа ыал тусаһатыгар тоҕо түһэн хаалла. Кэм даҕаны даадар чарчыына дала да далааһыннаах күрүөтэ күөйүүлээх эбит хас даҕаны ыҥырыа эриэннэр күөх чуоҕурдар күрдьүгэс кугастар Кини иэннээх тиэргэнин итии хотонун түгэҕэр түһэн, иҥэн-сүтэн хааллар. Олор тобохторун биэс мөҥүрүк баһа холоон биэс сүүсчэ диирим дуу бүтэй хара туос ала тоноҕос саадьаайы дьүһүннээх сүөһү кутун-сүрүн титииккитигэр иҥэрэргэ, хотоҥҥутугар кучуйарга, алаһаҕытыгар алгыйарга дылы гынным. Ол бэлиэтин төрүүр төрүөх кутун-сүрүн бу иһэгэйдээх түү мээчиккэ иҥэрэн киллэрдим. Дыгыйа хоонньун хастан сүөһү куттаҕыттан тахсар түү мээчиги ылан өрө уунан көрдөрдө. Маны 9 сыл устата ороҥҥут улаҕатыгар ымыы гынан укта сылдьыҥ. Оччоҕо эрэ төрүөххүт төлөһүйүө, сылдьыбыт сырыыбыт биир бэлиэтэ аны саас улуу доптурҕан саҕана бэйэҕит ынаххытыттан сүүһүн хабар тотугар биэстээх лос алтан саҕа үрүҥ туоһахталаах бүтэй хара оҕус ньирэй төрүө. Ол куна баай тойонтон сүөһү төрдүттэн кэлбит имэҥ иҥмит сүөһүтэ буолуохтаах. Кинини улаатыннаран атыыр оҕус оҥоһуннаххытына этэр 500 сүөһүм уонча сылынан төрөөн-ууһаан үөскүөх эбиттэр үөскүөх тустаах. Ньургун итини истээт сабардамнар баһаам элбэх сүөһүлээн иһиктэр дии санаата. Сүүһүгэр туһахталаа бүрэ хара отуур оҕус хараҕар бу хааман мөскөлдьүйэн эрэргэ дылы буолла. Даадар чаччыына далыгар киирэн хаалбыт үчүгэй баҕайы ыҥырыа эриэн моҕотой күрдьүгэс күөх эбириэн сүөһүлэрэ аһыйа быһыытыйда. Удаҕан битииһит буолбут оҕолору ыҥыран барыларын кэккэлэһиннэрэ турарда уонна биирдии түс тэрин төлкөлөрүн дьылҕалаан көрүүлэнэ турда. Бастакы бастаан Хабырылла уола Тойтоллоҕо хараҕын хатаата. Бу уол оҕону хаста да быһа кымньыылаан кэбиһээри гыныга да, билэр ыалым соҕотох оҕото диэн нэһиилэ туттуннаҕым үһү үөрэхтээҕим сиэнэ эбитэ дуу, сүгүн битииһиктээбэккэ элэк күлүү гыммыт курдуга мэнээк даллаҥнаан салбыҥнаан сырытта. Саатар һай-һат диэбэтэ, чэ, сылдьан эр, төһө уһун оккун оттуугун, удаҕан түүйэн нөҥүөһүлүү саҥаран, кырыктаахтык көрөн баран киэр хайыста, онтон кэккэлэһэ турар Ньургуну көрө түһээт, икки хардыыны кэннинэн тэйдэ, эминэ туомуй, эчикийэ көрөн истэн өргөстөнөн бу киммит быйаҥа турарый да Оҕо Миитэрэйтэн хаалбыт оҕо. Бу оройугу көрө-көрө тоҕо эрэ куйахам күүрэ этим салаһар. Хас да айбаатаҕын ахсын кымньыыта уот дуксуур буолан курбуулуурга дылы гынар буоллаҕа үһү. Улууска баппат уокуругу аймыыр урааҥхай тахсара дуу, оҕо буоллаҕа дии сүрүн-кутун тосту этиэхпин тылым барбат. Хаһан эрэ хабарҕабын хайа тутар киһи буолуо аны ытырыктаттахпын, Дыгыйа аҥаар атаҕар дэгэс гынан хаҥас өттүнэн түҥнэри хайыһан Охоноон уола Арамааскыны көрө түстэ: «Ээй, бу сылгы ынах ыырыгар-дьаарыгар ыһаарыллыах, сыҥсаар буолуор диэри сыта байыах дьаабал турар эбээт». Удаҕан ити курдук эргичиҥнээн-урбачыҥнаан умса көрөн турар битииһит оҕолорун барытын түстээн-түлкүлээн эргэ биэрэн ойох ылларан истэ, тохтоон көрө түспүтүгэр кыбыстан сирэйин дьүөгэтин күлүгэр кистии туттан турар сыгырыананы бэйэтин диэки эргилиннэрэ тардан баран дыгыйа күлүм аллайда. Бу үчүгэй да оҕо турар эбии, дьэ кыысчааны мэччи сүрэхтээбит аҕаҥ кыам Уус кыһатын уота кыраҕы харахпын мэһэйдээн ырааҕы үгүһү көрдөрбөтө. Арай биир сылынан уу-хаар тахсыыта соҕуруу диэкиттэн саһыл улаан аттаах, мааны таҥастаах, маҥан сирэйдээх, бэскилээх баттахтаах бэрт эдэр оҕо киһи илии охсуһан торум уурсан барыыһы. Дыгыйа удаҕан саамай тиһэххэ торбос ыстааннаах тоҥолохторо көстө сылдьар сиэхтээх, тимэҕэ суох дабар баахылаах уончалаах аҥар көрөрдөөх хатыҥыр уолчааны эргилиннэри тарта, уол сыгынньах хатырбыт атаҕын көрбөхтөөтө, сиргэммит дуу, кэлэйбит дуу курдук сирэйин мырдыһыннарда. Оо, илбириэн түһэн эрэйдээхпин ньии, аал уоту оттубат, алаһа дьиэни туттубат, хотун ойох хоонньутун хоонньун сылааһын билбэт, төрөтөр оҕо төбөтүн имэрийбэт оҥоһуулаах уһун сордоох эбиккин бу эбиккин дии. Итини истээт дьон кырыытыгар олорбут торбос сонноох халтан баркылаах уһун ньолоҕор уҥуох тирии сирэйдээх икки хараҕа суох томторук оҕонньор тура эккирээтэ. Ити кими этэрий? Оҕонньор хаахынас күөмэһинэн күөмэйинэн хаһыытыы былаан ыйытта. Эн уолгун, эн уолгун аттыгар олорор биир эр киһи киксэрэн биэрэрдии тэбэнэттээхтик саҥарда. Ити сиргидэх кыыһааны мин оҕобун кыраан эрэр дуу, томторук оҕонньор тордуохтаах суон хатыҥ тайаҕын далбаабыт далбаатаабытынан удаҕан саҥатын хоту тэмтэрийэ-тэмтэрийэ хааман хопчороҥноото. Көр эрэ маны өссө көрүүлэммиттээх баҕастаах буола-буола. Кырдьыга даҕаны эйигин ким билбэтин Киэбирэҕин, даххаһыйаҕын Салбах уола Бүөтүр өрө уола Бүөтүр эр көрдөөн иирбит кыыһаҕын буолбат дуо, сааккын сабынан удаҕан буолан үс дойдуну албыннаан аһаан сылдьаҕын буолбат дуо, оҕонньор аҥхайга үктэнэн умса бүдүрүйтэлээтэ. Оҕоо, сордообу икки хараҕым сабыллан, им балайга муммут абам баар эбит Сибилигин тиийэн тайахпынан мииннэриэм этэ. Ити мин соҕотох оҕобун туора көрөн, кыраан, таныйан дьолун-соргутун тоҕо этэн кэбистэ дии, ким билбэтий, бүтүн улууһу кэрийэ сылдьан үс дойду дьонун эр оҥосто сылдьаргын сүптүр, эн бүгүн көрүүлэммитэ буолан халлай ынаҕа уоран сиэбит диэн балыйбыккын, соҕотох күн сарсын тиийэн хобулаан биэрэн сөпкүн көрдөрөрүм буолуо. Дьэ ама халлай эн Ньыламан маҥаас сирэйгин таһыйбатаҕына бэрдэ буолуо Кэбиис Түмэппий үөхсүмэ, улаханнык куттаммыт долгуйбут Ньукулай оҕонньор томторугу харытыттан кэлэн харбаан ылла, иннигэр туора туран тохтотто. Улуу удаҕаҥҥа сэттээх-сэмэлээх тыла этимэ иэстэбиллээх буолуо. Дьэ туохтаах да буоллун, миигин кини кэрэҕин абааһыта сиэ суоҕа, атын абааһы сиэ, хата мин кырыыһым, мин дьыбардаахха тыыммытым киниэхэ урут тиийиэҕэ. Илиилэрэ күҥ садьылай атахтара боккуйбат бос бокуйбат босхоҥ буолуохтара, хараҕын чээкэй тэһэ уулуо, тыла кэтэҕинэн чороччу тардыа, бэйэтэ сидьиҥ өлүү буолан симэлийэ, ууллан өлүө. Томторук оҕонньор тайаҕын өрө күөрэҥнэтэ-күөрэҥнэтэ кырыы таныйа кылана турда. Сырайа чоххо баттаабыт курдук кытаран хаалбыт. Дыгыйа Удаҕан күлбүтэ буола-буола томторуктан туора хааман дьон кэннигэр таҕыста. Удаҕан кыырар кэмигэр түөлбэ ортотугар тиириллибит кугас тыһаҕас тириитин аттыгар олоппос ууран урут урууларын күн таҥныбыт былыргы таҥастарын, киэргэллэрин кэтэн саҥата иҥэтэ киэргэллэрин кэтэн саҥата суох логлоһон олорбут дьиэлээх оҕонньордоох эмээхсин тураннар дьону аһатарга дьаһал биэрдилэр. Хас даҕаны солуурга ыаҕаска булбут, кырбаммыт эти аҕалан ынахсыт күрүөтүн түөһүгэр олордон кэбистилэр. Тумара Киргиэлэй үчүгэй өрүүнэ уонна чабычах Татыйаана эти дьоҥҥо түҥэттилэр. Бу сырыыга сабардамнар кэччэммэтэхтэр, урут ыһыахха биэрэллэринээҕэр кырбастара бөдөҥ, сорохтор онно тута сиэн кэбэхтээтилэр, быһаҕа суохтар ордук оҕо-уруу өттө хаама сылдьан тиистэ Хаама сылдьан тиистэринэн хадьарыйдылар, сорохтор от үргээн, хатыҥ лабыччатын тоһутан ылан суулуу-суулуу хоойдоругар уктан сыыйа тарҕаһан бардылар. Сабардам оҕонньор ноҥнойоон оҕото Сэмэни Болеслав судаарыскай уонна хас да бастаах киһини ыҥыран удаҕаны батыһыннаран дьиэтигэр илтэ, ааһан иһэн тохтуу биэрэн Илбиэтэ эмээхсин Дьэбдьиэни «Бу дьахтар биһиэхэ киирэн таҕыс» диэтэ. Удаҕан барбытын билбэккэ, ким кэм даҕаны үөхсэн хообургуу турар томторугу оҕонньорго үчүгэй Өрүүнэ кыракый ыаҕаска балачча эти халлаан балачча балачча эти хаалаан аҕалан туттарда. Түмэппий түксү уоскуй удаҕан барбыта, кэлэринэн барарынан иһиппин тиксэрээр. Оҕонньор соҕотохтоох барда, уҥуохтаах дуу, суох дуу, сыалаах дуу, суох дуу диирдии илиитин уга уган эттэрин биирдии-биирдии убахтаталаан көрдө. Билигин аҕай абааһы уолун курдук тимир тириитин кэтэн сарлыы-орулуу турбута суох буолан бэрт эйэҕэс куолаһынан «Ыытыам, ыытыам, хотуой, соҕотох сарсын» диэтэ. Ыларбытын ыллыбыт диэх хайалаах аттыгар көрөн кыҥнаҥныы турбут уола аҕатын тайаҕыттан харбаан ылла уонна сиэтэн дьөгдьөрүппүтүнэн барда. Томторук оҕонньор сир тэхтэригэр үктэнэн тэмтэриҥнии-тэмтэриҥнии уолун кэнниттэн хааман хопчоруҥнаан иһэн тохтуу түһэн кэннин хайыста: «Хотуой, Өрүүнэ, бурдук таттарардаах, имиилээх буоллаххына илдьиттээр, кэлиэм» 13. Үрүҥ дьиэҕэ остуолга Икки буут истээх алтан сылабаар күлтэйэн турар, ас бөҕө тардыллыбыт, буспут сылгы иһэ, саҥа кутуллубут хаан, үөлүллүбүт собо, арыылаах үрүмэ, көбүөрдээх лэппиэскэ. Бүгүн аҕай үргэммит дьэйэн тэриэлкэни өрөһөлүү тэтэрэр. Сабардам оҕонньор бастаан киирэн остуол улаҕатыгар олорунан кэбистэ уонна «Борускуобуйа, манна кэлэн олор» диэтэ. Дыгыйа удаҕан «Кинээһи кытта кэккэлэһэн бөҕө буоллаҕа» диэт, Уһун киэҥ ырбаахытын түүрэ харбаан түөһэ эйэҥэлиэр диэри эрчимнээхтик оҕонньорго ыкса олорунан кэбистэ. Сэгэс гынан иэдэһинэн оонньоммохтоото, дьон диэки көрөн тэрбэлдьиттэ. Тэрэнтэй кырдьаҕас сырыыбытыттан санааҥ туолла дуо? Туолан, ити үөһээҥҥилэрбит тоҕус мөҥүрүгү тоҕо хараһыйбыттара буолуой? Хараһыйбаттар, отунан-маһынан татыа-ырытыа диэтэхтэрэ. Киһи тыһыынча сүөһүнү син иитиэ эбитэ буолуо ээ. Биэс сүөһү мыынныҥ дуо? Мыымматарбын даҕаны ити Даадар оччо далааһыннаах далламмыт киһи дуо? Сүөһү кута-сүрэ улаханнык сөрүөстэр буолбут ыала барҕара байара буолуо. Буоллаҕа, ити ынаҕы сулуйан сиэхсити көрдүҥ ээ, бадаҕа, аатын-суолун истиэххэ сөп дуо? Дыгыйа мускуллан ылла куһаҕан аххан буолла. Ээ, суох, көрөн да диэн, күттүөнээхтик көрбөтүм, күлүгэ эрэ күлүкүс гынна. Кэбис, баҕар алҕаһаабытым буолуо. Хата иһиччит Байаҕантай билэр эбит дии, сөпкө эттиҥ, таба таайдыҥ, чуо көрдүҥ диэтэ буолбат дуо, киниттэн ыйыт. Соҕотох сарсын баран ыйыттаҕым, ыган түүрэн этиттэриэм маҥайаллаах. Билэ-билэ үнүрүүн эппэтэх эбит дии. Ким билэр, ол кимин билэҥҥин даҕаны хартыттан харбыыргын өйүм хоппот, суолун олус хайынар улахан уоруйах үөскээбит быһыылаах. Эчи ыыра ыллыга да киэҥэ бэрт, күлүгэ даҕаны көстө-көстө өһүтэн ылбычча харах далыгар киирэн биэриэ суох. Оннук айылаах киммит эбитэй, чугас эргинтэн дуо? Соччо ырааҕа суох ини. Кырдьыга даҕаны эн курдук абыраллаах, эн курдук иччилээх тыллаах улуу даҕаны өтөрүнэн үөскүү илик. Болеслав даҕаны улаханнык хайҕаата, бүгүн көрбүппүн истибиппин дьиэбэр баран икки-үс күн утуйбакка да эрэн барытын сурукка киллэриэм диир, Сэмэн кэпсэтиигэ кыттар. Аар дьаалы аны биһиги кутурбуппут сурукка киирииһи дии. Өссө соҕуруу тиийэн кинигэ буолан кэлиэ. Оччоҕо дьэ аар-саарга аатыраҕын ээ, саҥата суох олорбут тумара тоҕо эрэ утары олорон дьэбдьиэликкэ көрөн аһарда. Аны ол били Өксөкүлээх Өлөксөй ырыатын курдук мин тойугум сурукка-бичиккэ киирдэҕинэ аны абааһыларым салыйыахтара. Бокуойа тыла ууһа, күөмэйэ ырааһа сүрдээх дьарыктаммытым буоллар, бука аатырар ырыаһыт буолуоҥ этэ. Сабардам ходьоччу туттан олорон удаҕан хараҕын сирэйин одууласта. Арыый эдэриҥ эбитэ буоллар эйигин син хоһуйуом этэ, удаҕан Оҕонньорго утары дьылтас гынна санныттан таптайбахтаата. Улахан дьон бары тарҕаспыттарын кэннэ уонча туран иһэр кыыс уол хаалан туохта эмэтэ оонньуоҕуҥ диэн аймаластылар. Ким эрэ оо балаҕаҥҥа баран харахта симсиэҕин диэбитигэр чэйиҥ-чэйиҥ дээһи түстүлэр. Бары хоту сыыр анныгар турар иччитэх балаҕаҥҥа тэбиннилэр. Дьэкиим барсыан саныы-саныы тоҕо эрэ саараҥнаан туран хаалла. Үүт ампаарын чарапчытыгар турар дьааһыкка тиийэн олордо, иһигэр сыгырыана тахсарын күүтэр. Дьиэтигэр киирэн баран тоҕо эрэ тахсан биэрбэтэ. Кэнники сылларга Дьэкиим чугас эргин буолар ыһыахтарга, урууларга, күһүҥҥү муҥхаларга барытыгар барар сылдьар буолбута. Ол төрүөтүнэн аан бастаан таптыы көрбүт кыыһа Сыгырыана этэ. Биир күөл муҥхатыгар, нырыы бүппүтүн кэннэ баҕадьы тахсыар балык эһиллиэр диэри ыччаттар мустан наһаа көхтөөхтүк оонньообуттара. Онно икки чороччу улаатан эрэр кыыс быыс-арыт булан кимиэхэ да ситтэрбэттэригэр Дьэкиим хараҕа иҥнибитэ. Бэйэтигэр сөп таҥастаах курбуу курдук көнө уҥуохтаах, тэтэркэй сырдык хааннаах соруйан соппут курдук хойуу сурааһын хаастаах, уһун кыламан быыһынан түүлээҕинэн унаарыччы көрбүт хап-хара харахтаах, 15-тээх алталаах кыыс үчүгэйкээн баайдык мичилиэ-мичилиэ икки өттүн кэтэнэн сэргэхтик сэгэлдьийэрэ. Ол сылдьан кэннигэр киһи суоҕун көрөн доҕор кыыһыгар имнэнээт сүүрэн курбууланан кэлэн, хатыыскалаан сырылатан эрдэҕинэ Куонньалык диэн уһун уол ситэн кэлээт түҥнэри тэбэн ааспыта. Кыыс эһиллэн тиийэн чэпчэкитик хаарга олоро түспүтэ, охтубут кыыска ойон тиийбитин Дьэкиим бэйэтэ да билиминэ хаалбыта. Кыыс соһуйбуттуу көрө түһээт дьүөгэтин диэки сүүрэн сэгэйбитэ, Дьэкиим тугу эрэ алҕаһаабыкка холунан туран хаалта. Онтон түҥэтик кэмигэр балык ылаары үтүрүһэ сылдьан кыыһыгар утары кэтиллэ түспүтэ. Кыыс наһаа ис киирбэхтик мичик гыммыта. Хайа, өлүгүн ыла иликкин дуо? Иликпит, эһиги хайаатыгыт? Хайдах эрэ ураты истиҥник эйэҕэстик саҥарбытын уол бэйэтэ муодарҕаабыта. Сыгырыан-аа, кэл, балыкпытын ыллыбыт, аппытыгар барыах. Мааны дьахтар кыыл иһиккэ кутуллубут балыгы кытыы диэки сусуһан эрэрин көрөөт, Дьэкиим баран балыктарын ат сыарҕатыгар уурсан биэрбитэ. Итинтэн ыла Сыгырыананы хаста даҕаны түбэһэн көрбүтэ буолан баран биирдэ да билсэр, чугасыһар түгэҥҥэ түбэспэтэҕэ. Кинини кытта чугас олорор, кинини билэр дьону ордук саныыра. Хас көрдөөн ахсын Сыгырыана тупсан, төлөһүйэн иһэрэ. Биирдэ уруу буолбутугар ыччаттар түүннэри оонньообуттара. Күн киирбитин-тахсыбытын билиминэ хаалбыттара. Киэһэ күөх хонууга илии-атах оонньуутун кэнниттэн араас сүүрүүлээх-көтүүлээх оонньуулары барытын оонньообуттара. Онно Дьэкиим оҕолортон килбигийэн Сыгырыанаҕа биирдэ даҕаны чугаһаабатаҕа. Иллэрээ күн сабардамнар ынахсыт туттара сурахтарын истээт хайаан даҕаны барарга быһаарыммыта. Быһа сыарда тураат судаарыскайдарыгар Болеславтаахха тэбиммитэ. Болеслав чугас эргиннээҕи уруутун ыһыахтан хаалсыбатын, сахалар мустууларыгар сылдьарын олус сөбүлүүрүн, дьон ону-маны оонньуурун, ыллыырын наһаа сонурҕаан истэрин уонна мэлдьи сурунан иһэрин Дьэкиим уруккуттан билэрэ. Дьиэттэн таҥаһын уларыттан сыгырыана тахсан кэллэ. Ону көрөөт уол тура эккирээтэ. Хайа, баран оонньообоппут дуо? Итини истээт Дьэким кыыс аттыгар баар буолтун бэйэтэ билиминэ хаалла. Ампаар күлүгэр киирээт Дьэким сыгырыана ны илиититтэн харбаан ылла. Кыыс сүрдээх үчүгүйдүк кинидик унаарыччы көрөн кэбистэ. Һып-һылаас сымнаҕас ытыһы тутаат уол хаһан да тиксибэтэх дьолугар тиийэн сүрэҕэ битигирэччи тэптэ. Балаҕаҥҥа чугаһаан иһэн кыыс уол илиитин сып-сылаастык буоба тутан баран аргыый илиитин араарда. Оҕолор көрүөхтэр дии санаата быһыылаах, Дьэкиим сүрэҕэ өссө өрүкүйдэ, уҥуоҕа чэпчээтэ, санаата кынаттанна. Дьиэ иһигэр харах симсэ сылдьар оҕолорго холбоһон турунан кэбистилэр. Харах симсиитин кэнниттэн хайах хостостулар. Онтон биһилэх кутуһан буруйдаахтар ыллаатылар, чабырҕахтаатылар. Дьэкиим олус сүргэтэ көтөҕүллэн оонньоото. Кэнникинэн көрүн-ары тэрийээччи, саҕалааччы буолла. Кыргыттар Дьэкиими ону оонньуохха, маны оонньуохха диэн өрө тута сылдьар буоллулар. Уол сыгырыаны эппититтэн тахсыбатын бары бэлиэтии көрдүлэр. Кыргыттартан саамай номоҕоннук көрсүтүк туттааччылара сыгырыана. Ол да буоллар атын оҕолор ортолоругар сырыттаҕына эрбэһин быыһыгар Сардаана сибэкүүнэн тэтэрин турарын курдук ала бэлиэтик көстөр. Кини үөрэн-көтөн тырымнаатаҕына оҕолор бары көнньүөрэ сэргэхсийэ түһэргэ дылы гыналлар. Көр-нар күөстүү кыынньан күлсүү-халсыы хойдон кэлэр. Сымнаҕас уутуттан субаҕай уһуктубут сирийэ «Оо, дьэ» диэт күөгэлдьийэр күөх дьээл көп түөн көбүөхтэтэргэ дылы гынна, сөрүүн салгынынан тыынна, минньигэс мүөтүнэн дыргыйда, күн уотугар чаҕылыҥнаһар сииктээх сэбирдэхтэринэн чараас-чараастык чыпчылыҥнаата, тэһэ көрбүт тэтэркэй сибэккилэринэн минньигэстик мичилиҥнээтэ. Сааскы ньургуһун курдук саҥа тыллан, күн сирин үөрэ-көтө көрөн иһэр, үөл талахтыы үүнэн дьон буолан эрэр дьоллорун билбит эдэркээн ыччаттар испиирэ суох итирээн, арыгыта суох айманан ырыанан анньан дьиэрэҥкэйинэн тэбэн алаас алаастарыгар күн үөһэ ойбутун кэннэ тарҕастылар. Толооҥҥо киирдэхтэринэ дьоллооххут, өссө үөрүҥ-көтүҥ диирдии күөйэ көтө сылдьан күөрэгэйдэр ыллаан дьырытал дьырылаталлар, тыаҕа тиийдэхтэринэ уһуннук да уһуннук олорууҥ диэн дьылҕаларын төлкүлүүрдүү тула өттүлэригэр тохтообокко кэҕэлэр этэн чоргуһаллар. 14. Үнүрүүн Өрүүнэ өскүөрүтүн соҕус тоҕо эрэ тумара Киргиэлэй туһунан ахтан аһарда ээ. Киргиэлэй бэйэтэ даҕаны чугаһыы сатыыр, иҥээҥниир курдук туттар, кэлэн хонон барыаҕыттан ыла билсэргэ холунан эрдэҕэ. Урууга ыһыахха түбэһэн кинини Дьэбдьиэ урут хаста да көрбүтэ. Өрүү Ыраастык, маанытык таҥнар үгүстүк кэлбит-барбыт этэн көрө-көрө күлэр элбэх саҥалаах дьону-сэргэни киэҥник билэр отуччалаах уолан киһи. Итиччэ сааһыгар диэри кэргэннэммэтэҕэ, дьиэ-уот тэриммэтэҕэ дьикти. Эмээхситтэр тумара уолунан уолунан кырдьаары гынна дэһэллэр. Силиксэнэ бэрдэ дуу, көрдөххө дьэ кытаран-наҕаран эр бэрдэ, уол эрдэҕиттэн сабардамҥа сыстан сылдьар. Кини илиитэ-атаҕа Кини илиитэ-атаҕа дэһэллэр, ол да буоллар хамначчыттаан биир оту быһа охсубатах, хонук маһы мастаабатах киһи үһү. Сабардам тоҕо оннук көҥүл ыыппыт киһитэ буолла. Өссө биир киһи туһунан үчүгэй өрүүнү олус долгуйан, итийэн-кутуйан сэһэргээбитэ. Кэргэнэ өлөн, үс тулаайах оҕону кытта аҥардас хаалбыт хараҕа суох ийэтинээн эрэй, кыһалҕа бөҕө олорор Сомоҕоллой Бүөтүр үлэһитинэн, майгытынан-сигилитинэн икки атахтаах тэҥнэспэт киһитэ. Ол барахсан бэйэтигэр сөптөөх дьиэлээх, сүөһүлээх огдообо дьахтары булан ылара буоллар абыранаахтыы эбит. Оччоҕо сабардам дириҥ дьэбэрэтиттэн оронон тахсыах этэ. Оо, көлөһүннээх аххан киһи туспа ыал буоллар дьоллоноохтуу этэ. Бэйэтин курдук дьахтарга түбэстэр хайдахтаах эрэ абыранар этэ диэн өрүүнү бүтэйдии таайтаран эппитэ. Атын киһи туһунан итинник кэпсээбиттэрэ буоллар ыал хамначчытыгар эргэ биэрээри этэр буоллахтара диэн дьэбдьи улаханнык өһүргэнэ истиэх этэ. Оттон Сомоҕоллой Бүөтүр кини оҕо эрдэҕиттэн билэр, хаһан эрэ ыаллыы алааска үөскээбиттэрэ, бииргэ оонньообуттара. Уончалаах саагар аҕата өлөн ийэтинээн туора нэһилиэк баай ыалыгар сабардамнарга хамначчытынан барбыттара. Хас да сыл кини туһунан билбэккэ, истибэккэ сылдьан баран бу болтоҥнорго сүктэн кэлиэҕиттэн Сомоҕоллойу дэҥ кэриэтэ көрөр, оттон сураҕын супту истэр буолбута. Улахан күүлэйдэр буоллахтарына Сомоҕоллой дьону оччо эргииринэн хаалларбыт диэн сөҕөн-махтайан сэһэргээччилэр. Өлбүт киһи иннин кыһыҥҥы кылгас күҥҥэ чэйдээбэккэ эрэ биир түһүүнэн хаһан бүтэрэр үһү. Өтөх иннигэр түспүт биэни киирэн соҕотоҕун өр анньан таһаарбыт сурахтааҕа. Оннук күүстээх уонна үлэһит киһи аҕыйах ынахха оту оттообот, биир оһоххо маһы мастаабат буолуо дуо? Саһаан тухары ыал хамначчыта буолан ыарахан үлэҕэ умса көлүллэ сырыттаҕа. Онуоха бэйэ аны ол аҥардастыйыы эрэйин көрөн эрдэҕэ. Дьэбдьиэ бииргэ төрөөбүт убайын курдук сүрдүк аһына курутуйа быһыытыйбыта. Өрүүнэ сөпкө этэр. Кырдьык даҕаны сабардамтан арахсан туспа буруо таһаарынан олордор төһө эрэ абыранар дьоллонор этэ. Киниэхэ сөптөөх, оннук бэйэтэ бас билэр дьиэлээх огдообо дьахтар чугас эргин баара биллибэт. Ол эрээри балаҕаны баҕас бэйэтэ даҕаны туттуо буолла. Бастаан утаа ыалга да эҥэрдэһэн олоруохха син. Кылаабынайа элбэх тыынньалаах киһиэхэ ылбычча дьахтар эргэ бара тардара биллибэт, саатар ийэтэ харахтааҕа буоллар. Дьэбдьиэ сибилин көмөлөһүөх курдук Сомоҕоллой бары кыһалҕатын эрэйин чугастык ылынан кини олоҕор табыллыан ис-иһиттэн баҕара санаата. Арай үгүһү атыны тугу да санаабакка Дьэбдьиэ Сомоҕоллойго эргэ баран хааллын. Күүһэ-уоҕа, бөдөҥө, үчүгэйдик таҥнан аһаан сырыттаҕына киһи да киһи буолуох этэ. Дьүһүнүнэн ыраас, киһитинэн үчүгэй үчүгэйин этэ да барыллыбат. Ама дьахтарга итинтэн ордук эр наада үһү дуо? Сибилигин саманна баара буоллар. Дьэбдьиэс Моҕоллойу суон моонньуттан кууһан туран дарбаҕар уоһуттан уураан ылыан баҕарталаата. Онтон эмискэ икки хараҕа суох ийэтин үс уу тулаайах оҕолорун өйдүү биэрдэ. Оо, кэбис сүрэ бэрт, дьон туох диэхтэрэй, булан-булан ыал хамначчытыгар барбыт диэннэр айахтара үөрэ сүүтүнүү кытарыа. Үчүгэй өрүүнэ сылдьан барыаҕыттан ыла Дьэбдьиэ Сомоҕоллой Бүөтүр туһунан ити курдук хаста даҕаны санаан аһарда. Иллэрээ күн тойоно аҕам Иитэрэй алааскын аһыҥка сиэн эрэр бэттиэмэ кырсыгар тиийбит, өр гыныа суоҕа кубарыччы салыа, өрүсүһэн киһи булан эрдэ оҕустаран кэбис диэн сүбэлээн барбыта. Бу сытан Дьэбдьиэ ону өйдүү биэрдэ, хата Сомоҕоллойу баран ыҥыран көрүмүнэ, охсооччута эрэ аат охсооччута эрэ аатырар дии, ол эрээри онно тыаҕа соҕотоҕун сылдьар эр киһиэхэ Сомоҕоллой хоҥордоох чараҥар тура Үлэлээн бу нэһилиэккэ суох киэҥ бурдук сирин солообута быйыл үһүс сайына. Дьахтар бэйэтинэн баран иһиэ дуо, атын киһи баран бараммытыгар дылы. Манньаҕа ким барыта үөрүүнү кытта кэлэн охсон биэриэ. Ол эрээри Дьэбдьиэ Сомоҕоллойу көрүөн, кинини кытта кэпсэтиэн тоҕо эрэ ис-иһиттэн баҕаран кэллэ. Кинини кытта бииргэ үөскээбит, оонньообут сайылыктарын, оччотооҕу ыалларын санаталаата. Оҕо саас сахтылҕана көбөн сүрэҕин кымаахтаталаан ылла. Оҕону ыытан илдьиттиэххэ баҕар тойонуттан көҥүллэтэн кэлиэ, туох эрэ саҥаны, сонуну булбуттуу дьэбдьиэ сэргэхсийэ түстэ. Тула эккирээн оронун таҥаһын көннөрө түһээт, тиийэн ампаар аанын тэлэйэ аста. Оо, Ксения, үчүгэй да киэһэ буолбут, налыйан, наскыйан. Хараҥа ампаарга сытан баран таҕыстахха, сайылык иһэ ордук китиэркэйэн, от-мас ордук чэлгийэн көстөр буоллаҕа үһү. Үнүргү ардах кэнниттэн толоон тупсубут, сир симэҕэ сиппит, сириэдийбит, сибэкки эгэлгэ тэлбээбит. Чээн, алтан оттор тимэх курдук тэһэ көрөн турдахтарын, хайдах маны биирдэ да өйдөөн көрө илигэй, маннык кэрэни кэһэ, тэпсэ сылдьан көрбөт-билбэт диэн. Көрүүй. Үрүмэччилэр үгүстэрин, сибэкки төһө тахсар, оччонон үрүмэччи үксүүр диэн кырдьык этэллэр эбит. Араас үрүмэччилэр бэйэлэрэ анал таптыыр сибэккилээхтэр. Дьэбдьиэй ампаар күлүгэр турар сомоҕо олоппоско баттаҕын тараана өрүнэ олордо. Күөл кытыытыгар мэччийэ сылдьар сылгы үөрүгэр атыыр биэҕэ дьохсооттоон өрө дырылыы түстэ. Биир кулун куттанан туора сүүрэн тыкаарыйда. Мин биэм кулунум буолаарай диэн Дьэбдьиэй ону одууласта уонна оҕотун Ньургуну саныы биэрдэ. Дьэ хайдах сүтүөр аҕа түбэһэр, ити атыыр курдук хаарымтаҕай буолбатар. 15. Чараҥ түгэҕэр көлөһүн өтөн хараарбыт даба ырбаахытын көхсө килбэҥнээн богдьоллубут үрдүк арҕаһа үллэҥнээн Сомоҕоллой Бүөтүр солоон сиҥнэҥнии сылдьар, сылгы баһын саҕа баһымньынан аргыый садьыс гынан суон силистэри быта курдук быһыта охсо-охсо, умса баадайан торбос үтүлүктээх илиитинэн бобо харбаан түллэс гынаат буордаах силистэри логлорута тардан ылаттыыр, туора илгитэлиир. Сомоҕоллой Бүөтүр сабардам кинээс төһүү хамначчыта, сааһыгар кытаанах үлэҕэ сылдьар, бэйэтэ даҕаны ыарахан үлэҕэ ананан төрөөбүт көрүҥнээх, дүлүҥү суоран моойдообут, сарыннаабыт курдук суллугур мөп-мөкөчүк киппэ киһи барыта бары модьу, томороон, сомоҕоллой дэтиэн дэппит. Уһун күн биирдэ саҥарар, бытааннык хамнанар мөлбө киһи. Кини иирбэ-таарба бытархай үлэҕэ сылдьарын сөбүлээбэт, кэм сүгүүлээх, көтөҕүүлээх, эт-хаан тэнийэр үлэтин таптыыр. Ону билэн сабардам киниэхэ наар мас кэрдиитин, баҕана үүттээһинин, буор хаһыытын курдук ыарахан үлэлэри анааччы. Сир солооһуна кини туһааннаах үлэтэ. Өскөтүн атын киһини сир солото ыыталлар буолар бука кини иһигэр абатыйыах этэ. Эр киһи дьиҥэр эппэт кистэлэҥэ киэн туттунуута, дьон дьулайарыттан дьулайбат буолуу, киһи кыайбатын кыайыы, хараҕы толорор гына үлэлээһин буоллаҕа. Сомоҕолой быйыл сайын хатырык отуу тутан, үрдүттэн хоно сылдьан сүүрбэттэн тахса күн тэбэн туран үлэлээтэ. Сири солоотоххун ини маннык кытаанах үлэҕэ түбэҕэ түбэһэ илик хас даҕаны аарыма улахан силлиргэхтээх чаллах мастары чиргэл бэйэлээх тэҥкэ тииктэри байах хатыҥнарын былыр дьиэ тутуутугар кэрдиллибит муостуйа хаппыт түөртүү-биэстии сүөм ньуурдаах төҥүргэстэри түөртэлээтэ силистэрин мутуктарын ылҕаата. Бүгүн буордан хаалбыт аҕыйах бөлкө хахыйахтары үргээн кэбиһиэхтээх. Дьэ оччоҕо икки сонугу холбоһон нэлэс гына түһүөхтээх. Сарсын эрдэ соҕус сирин табыйан бүтэн дьиэлээри дьулуйар. Өйүүн Бөтүрүөп сотору окко үүрүллүө, тойоно аҕыйах күн өрүтэн сынньатан этин оһоро түһэр дуу суох дуу. Сомоҕолло иһигэр ону-маны саныы-саныы аҕас-балыс курдук биир төрүттэн үүнэн тахсыбыт үс үс үчүгэйкээн эдэр хатыҥҥа кэллэ. Ийэ силистэрэ ханан сытарын көрдөөн атаҕынан сэбирдэхтэрэ хаайа тарта, онуоха хатыҥнар сипсиһэ түһэргэ дылы гыннылар. Киһи өрө көрө түстэ. Барахсаттар дьылыгыраан көнөлөрүн, күөхтэрин субу кыыс оҕолор курдук ньургуһан турар барахсаттары сибилигин силистэрэ быһыта охсон сиҥнэрэ тардан охторуох бэйэм буоллаҕа диэн санаа кылам гынна, ону билэн куттаммыт курдук сэбирдэхтэрэ өрө илибирэһэ түстүлэр. Сомоҕоллой илигитэ ханньыйан тутан турар баһымньытын умса тайахтанан кэбистэ. Инньэ гынан кытта «һу» диэбит тии сэбирдэхтэр суугунууллара, хамсаныылара суох буолан хаалла. Хатыҥнар уоскуйбуттуу налыйан күннээх халлааҥ эбии киэркэйэн, көҕөрөн, чэлгийэн көһүннүлэр. Киһи кэрдиэх, охторуох санаата кэлбэккэ, илиитэ барбакка биир сиргэ турда. Хайдах хайдаҕай диирдии тулатын көрүннэ. Сибилигин аҕай сирилэтэн ааспыт холорук ити оту-маһы суугунатан буор сыыһы күдээритин өрө ытыллан алаас диэки киирэн эрэр эбит. Кэбиис тыытыа суохпун, дойду иччитэ харыһыйда быһыылаах, турдуннар, үүннүннэр, аан дойду иччитэ сөрүөстэр, айгыр силик аарыма мастара буолуохтара. Күлүктэригэр бурдук быһааччылар сытан сынньаныахтара, оҕолорун утутар ымдааннаах тууйастарын уурар сир оҥостуохтара. Сомоҕоллой туох эрэ үчүгэйи оҥорбут курдук сананна, сэргэхсийэргэ дылы буолла. Хатыҥнар төрдүлэригэр күөх окко олорон сөрүүкүү түһэн баҕарда. Омурҕан төһөлөспүтүй диэн күнү көрдө, сыралыйан Күн даххан буолбут, улаханнык куйаараары гыммыт. Сомоҕоллой күөх урсуҥҥа тахсан ыллаан тырыбыныы сылдьар күөрэгэйи одуулаһа олорон тулата хайдах эрэ сырдаабыкка, дьэҥкэрбиккэ дылы буолбутун муодарҕаан ол-бу диэки хайыста. Икки солоону холбоһон биир кэлим киэҥ сонуок буолан килэрийбитин саҥа өйдөөн көрдө. Бу мин үлэлээбит үлэм дии санаан бэйэтиттэн бэйэтэ астынан дуоһуйа астына дуоһуйа быһыытыйда. Сомоҕоллой үлэлээбит үлэтин түмүгүн охсон килэдиппит хадьымалын, туруоран бачыгыраппыт бугулларын, кэбиһэн багдаппыт отун өрүү үчүгэйдик көрөөччү. Буолумна, бэйэтэ онтон төһө да туһамматар, хара көлөһүнүн тохпут, бүтэрээйэбин диэн түүннэри күннэри дьүккүйбүт сырата сылбата буоллаҕа. Сир солоону үөтэлээбэт оҥоойу курдук үлэ. Арыт күннүктээн тиниктэһин биир-икки төҥүргэһи түөрүөҥ. 10 күн сордонон 10 муунта ыһыллар сирин эрэ солоон табыйан бүтэриэҥ. Онтон дьэ кытаанаҕа бүтэн кэбэҕэһэ кэлэн хаалан олору үргэлээн кэбистэххэ бу курдук саҥа солоон соҕотохто арылла түһээччи. Сомоҕоллой хараҕар бу киэҥ сонуокка саһара буспут сэлиэһинэй тыалга долгулдьуйара көһүннэ. Бу сонуу күүнүүтүттэн хотуннара илибиэтэ бэйэтин хамначчыттарыгар таҥараҕа биир алаадьы бурдугун биэрбэтэ чахчы. Өрүү хаһыҥ охсубут торуччалаах бурдук атаҕын биэрээччи. Аттыбыырбытын истэн киһи кэннин хайыста, чөмөхтөммүт сылбах Иннигэр киирэн хара хомуһуоллаах, хара силээппэлээх сабардам оҕонньор сыҥынахтары кытта сыҥынах буолан сонуогу одуулаһа турар эбит. Көхсүн этитэ-этитэ соломмут сир тирдэригэр мүччү-хаччы үктэнэн баскылдьыйан кэллэ дөйбүүрүн кылын бүк тутан куйааска дарбаччы буспут кэтит сирэйин соттуммахтаата. Бүөтүөр, хайа сиргин бүтэрэн эрэр эбиккин дуу? Бүтэрэн. Бу хатыҥнары ордороору гыммыккын дуу? Кэбис, турута тардан кэбис, сонуок көстүүтэ тупсуо этэ. Турдуннар. Тоҕо туруораҕын? Сөрүүкүүр сир. Оҕонньор хатыҥнары өрө көрөн таһаарда, онтон Сомоҕоллойу кытта кэккэлэһэ олорунан кэбистэ. Бэрт сөрүүн күлүктээх эбит, чэ турдуннар даҕаны. Үлэҕин кыайбыккын сарсын бүтэрииһиккин. Испэр кыайан бүтэриэ суоҕа дии саныы сылдьар этим. Чэ үчүгэй, окко киирии булган кэллэ оҕонньор тулатын хайыһан солооһуну эргим-ургум көрдө. Төһө бурдук киириэ дии саныыгын бу сиргэ? Билбэтим. Ол түгэх сонукка балтараа бууттан ордук ыспыппыт бу улахана үс бууттаах сир этэ. Эн солообутун иккиттэн ордук буут сирэ. сирэ. Ити халдьы оһорбону холбуу тиэрдиэх тиэрдэххэ арааһа тоҕус буукка чугаһыыр бурдук сирэ тахсыыһы. Наҕыл Уйбаан кэпсээҥҥэ киирбит солооһуннааҕар киэҥ буолсу. Чэ үчүгэй, оҕом махталлаах үлэни үлэлээбиккин. Бурдук үүнэр сир этэ. Кэҥэтиэхпин баҕарбытым ыраатта, онтум дьэ олоххо киирдэҕэ. Оҕонньор иэдэһигэр олорбут күнүҥэһи охсон лап гыннарда. Сарсын киэһэ оҕустаах киһи ыытан ылларыам. Отуугар эт аҕалан уурдум. Киэһэ мииннэ иһэн сылааҕын таһаараар. Окко барар дьону аһатан өйүөлээн ыытаары биир тиҥэһэ оҕуһу өлөрдүм. Оҕолор Үчүгэйдэр быһыылаах бэҕэһээ уолум Бөдьөкө сэмсэ сиэри оҕус сүлүүтүгэр атах тута көмөлөһө сылдьара. Тэрэнтэй оҕонньор хаһаатыттан мэһэйдэппит курдук тиэрэ хамайан иһин түгэн баттаамахтаата, тоҥолоҕунан сиргэ тайанан өттүктүү түһэн сытта. Бүөтүөр, тугуй? Эйигин туоллаҥа үрэххэ оттото киллэрээри гынабын. Холлоох хоппот ото үүнэн эрэр үһү. Эйигиттэн атын киһи соччо хото оттообот дойдута буолуо. Соҕотоҕун мунньааччылаах буолуоҥ буоллаа дии оҕонньор күлэрдии хаҥас дьабалдьытын көтөҕөн сирэйэ бүтүннүү ханньаххын. Хата хайа дьахтар илдьэ киириэххин саныыгын? Билбэтим. Тэрэнтэй оҕонньор өндөс гынан халыҥ халтаһатын аттан чинчилиирдии сомоҕоллой сирэйин одууласта, онтон үтэн-анньан көрөрдүү төлө биэрдэ. Чабычаҕа илдьэ киир. Сомоҕоллой саҥата суох олорбутун курдук умса туттан баһымньытын угун убахтыы олордо. Байтаһын дьахтар оту баҕас мунньуо, баччааҥҥа диэри сай ахсын хаһааска сылдьан сөбүн уойда. Хата Бүөтүр тута-хаба түһэн биэрээр, оҕонньор күлэн күүгүрэттэ. Дьиҥэр кинини эн ойох ылыаххын сөп этэ. Эн бокуонньугуккуттан тугунан да итэҕэһэ суох дьахтар, чэгиэнэ чэбдигэ лиһигирэйэн кыыс оҕо буолбат дуо? Оҕонньор туора үүммүт үөһээ бытыгын имэрийтэлээтэ, уоһун салбаммахтаата. Кырдьыккын эт эрэ Бүөтүөр, биирдэ эмэтэ чабычаҕа тыыппытыҥ дуо? Суох. Оо, хаалбыт киһигин хас сыл дьукаах олордуҥ? Мин көрдөхпүнэ эйиэхэ бэйэтин эриллэргэ дылы сирэҕин дуу тугуй дуу? Суох. Оччоҕо холбоһон кэбиһиҥ, оҕолоруҥ абыраныахтара, бу киэһэ баран эмээхсиммэр кыыс тылы ыл диэн этэбин дуо? Холбосторгут икки буулаҕа үлэһит бука куһаҕана суохтук олоруо этигит, аһы-таҥаһы эһигиттэн хараһайыллыа суох этэ, чэ бэйэҥ бил, аараны мин тугум кыһалҕата хата чабычаҕы сөбүлүүр киһибэр эргэ биэрэн кэбиһиэм, үс тулаайах оҕолоох киһи атын үчүгэй дьахтар кими хантан булан ыларгын өйүм хоппот, Бэйи мин барыым, олорон хаалаары гынным. Оҕонньор атаҕа көһүйэн нэһиилэ аҕат буолан түөһүллэн турда аргыый сиҥнэҥнээн атыгар баран иһэн эргиллэ биэрдэ. Сарсын киэһэ уолгун Бөдьөкөнү оҕустаан ыытыам. Сомоҕоллой чэйдээн бүтээт, сиһин көннөрү түһээри эриэн тыһаҕас тириитэ тэллээн тэнитэ быраҕан кэтэҕиттэн тардыстан отуутун күлүгэр иттэни сыттынан кэбистэ. Уу чуумпуга бигэтин көхсүн ухарыйан утуйуох курдук буолан эрдэҕинэ чугас кэҕэ кук-кууктаан иһэн кэлэҕэйдээн сатаан саҥарбакка ойууру сатарытта, онтон уута көтөн сомоҕоллой ону-маны көрө иһиллии сытта. Кытарымтыйар күөх лоһуор туорахтаммыт тойон лоҥкур тииттэр оттуу отуу үрдүгэр умса нөрүһүөллэр, олор аттыларыгар күөх солкоҕо сууланан маҕан ньилбэктэрин арынан үтүөмсүйбүт хотун дьахталлардыы нусхаһан байах хатыҥнар лаглаһан тураллар, быыстала суох чыычаахтары чырыптааллар, чыс чардыргыыр, моҕотой чыбыгырайар, арыт элиэ иҥэрсирэр. Уйалаах тураах хардыргыыр, ханна эрэ суор обургу номнуо оҕолорун көтүтэн уһуйан хооҕургуур. Айылҕа барахсан бэйэтэ туспа саҥалаах, ыллыыр ырыалаах, уста уларыйа турар олохтоох эбээт. Ордук бу күөх сайын күөгэйэн турар кэмигэр сиригэ ситэр, туруга тупсар. Оо, айыллыбыт аан ийэ дойду кэрэ даҕаны, дьикти даҕаны. Ийэ сирдэн иэн дэнэр. Ийэ ийэ курдук бары хамныыры, харамайы күөх сүмэтинэн иитиэхтээн, хаххалаан, харыстаан, уйалаан, орохтоон, биһиктээн, биэбэйдээн, ууһатан төрөтөн ити күөххэ көччүтэн, көҥүлгэ көтүтэн эрдэҕэ хас биирдии көтөр сүүрэр, ити элиэлэр, ити тураахтар ийэ аҕа буолан, оҕолонон-урууланан бу күөх уйгуга көҥүл босхо үөрэ-көтө сырыттахтара. Чырыптаһа-чырыптаһа икки сылгы чыычааҕа эккирэтиһэн кэлэн хатырык отуу үрдүгэр түстүлэр уонна утарыта көрсөн олорон кутуруктарынан оонньуу-оонньуу хаадьылаһардыы чырып чуруп дэстилэр. Атыыра тэбэнэттээхтик чонохус гынаат өрө таркынайан тахсан доҕорун үрдүгэр түһэн эрдэҕинэ анараата сырыс диирдии чырк диэт тарап гынан мүччү көтөрүн кытта иккиэн эмиэ эккирэтиһэн ойуур диэки күөрэлдьиһэ турдулар. Тэбэр сүрэхтээх, оонньуур хааннаах буоланнар бэл ити чыычаахтара эйэргэһэ сырыттахтара диэн санаа Сомоҕоллой төбөтүгэр тоҕо эрэ кылам гынна. Сүрэҕэ минньигэстик сылаанньыйан кэллэ, онтон туоххаһыйан санньы курус санаалар кииртэлээтилэр. Арай кини суох соҕотоҕун күөх сайын диэни билбэккэ үс тулаайах оҕотун көрүүтэ-харайыыта суох быраҕаттаан бу үлэҕэ умса анньылла сырыттаҕа. Ийэтэ өлөрүгэр төрөөбүт саҥардыы хаама сылдьар иккилээх кыысчаана ахтан буорайдаҕа. Бу үлэ кэнниттэн уонча хонук көрөөн, оҕолорун кытта бииргэ олорон ахтылҕаннарын таһааран, астарын-таҥастарын көрөн-харайан бардар үчүгэй буолуо эбит. Ону тойоно уталыппакка от үлэтигэр утаарар тыллаах. Ол ыраах үрэххэ киирдэр эрэ икки ыйа суох эргийбэт. Покровка биирдэ тахсыа. Чугас үлэлээт оҕолорбуттан ыраатыннарыма диэҕин тыла тахсыбат, син биир ылыныа суоҕа. Сорудаҕы саҥата суох толорорго үөрэнэн хаалбыт баччааҥҥа дылы кини эппитин биирдэ да утара илик. Ити бүгүн арай үс хатыҥы аһынан тыыппакка хаалларда. Үлэтэ бүтэрэ чугаһаан санаата көнөн сайын кэрэтин дьиктитин бүгүн саҥа көрдө. Аны сотору ол туста турар дулҕалаах тумнары үүммүт ыарҕалаах Туоллаҥа диэн кэдэрги үрэххэ эһэ бөрө дойдутугар киирэн эмиэ бу курдук соҕотоҕун түҥкэлийэ. Сабардам чабычахтыын холбо холбооттуу сатыыр. Бука, санаабычча саҥарбатах кырдьаҕас буолуо, уодаһыннаах муҥутаан оннун оҥорон, быһааран бүтэрэн баран эттэҕэ, хардал батаҕар улаханнык уордайда быһыылаах, барыта кини этэринэн саныырынан буолуохтаах. Чабычах атын киһиэхэ туора сиргэ эргэ баран хаалыа диэн сэрэнэн, үйэлэрин тухары иккиэннэрин хамначчыт оҥосто сылдьаары холбооттуу сатыыр ини. Сомоҕоллой туран үлэлиэн баҕара-баҕара тоҕо эрэ ис-иһиттэн тартаран наар чабычаҕы саныы сытта, ону-маны өйдөтөлөөн кэллэ. Сабардам оҕонньор тылын мэнээк тыалга ыһа сылдьааччыта суох соруйан сыстыннар, холбостуннар диэн чабычаҕы кырдьык үрэххэ киллэрэр эрэ хайыыр. Сомоҕоллой ыраах үрэххэ иккиэйэҕин оттуу сылдьыахтаахтарын отууга тахсан аһыылларын, хоноллорун санаталаата, сүрэҕэ өрүкүйэн, сүрэ кута көтөҕүллэн кэллэ, өйө-санаата буккуллан барда. Татыйыына диэн сүрэхтээх аата умнуллубут, чабычахтан атыннык ыҥырыллыбат намыһах уҥуохтаах, суон, отон уутун биһимэ курдук кыһыл иэдэстээх, сүүрбэтиттэн тахсан эрэр сыа былтараах кыыс дьахтар кэнники сылга Сомоҕоллой Бүөтүр өйүттэн тахсыбат, хараҕыттан сүппэт буолла. Бүөтүр кинини кыракый кыыс эрдэҕиттэн билэр. Элбэх оҕолоох ыал уончалаах кыыстан Илбиэтэ эмээхсин доҕор оҥостуох, киһи хара гыныах төрөппүт оҕотун курдук тутуох буолан иитэ ылбыта. Биэс-алта сыл бэйэлэрин кытта олордон дьиэлэрин көрдөрбүттэрэ, эмээхсин ньаҥсыырын, сэҥмэтин, суҥхатын тулуйбакка биир күһүн кыыс бэйэтэ көрдөһөн саах күрдьээччинэн хамначчыттары кытта Амыдай үрэҕэр кыстаһа киирбитэ. Онтон бэттэх сүөһү үлэтиттэн арахса илик. Хотуна хамначчыттарыгар кындыа бэйэтэ чабычахха бэйэм ииппит кыыһым диэн бэһирэрэ дуу, үлэһитэ кыайара-хоторо бэрдин сыаналыыра дуу, арыый амарахтык сыһыаннаһара. Бэл, сатыын ырбаахы, тумустаах билэлээх саҥа саары этэрбэс тиктэртээн биэрбитэ. Өссө куобах уорҕата истээх кыһыҥҥы сону тиктэриэх буола сылдьыбыта. Ол сылдьан биирдэ киирэн куолутунан туохха эрэ кыыһы сэмэлээн барбытыгар, тахсан оһоҕун иннигэр олорбоккоҕун тоҕо манна киирэн мэһэй-таһай буолаҕын, эйигинэ да суох сатаан ынах ыаммат үһү дуо, ампааргар умуһаххар арыы сыа бэйэтинэн үҥкүрүйэн киириэ, айманыма диэн биир тылыгар уону хардаран айахха анньан таһаарбыта. Онтон бэттэх Элибиэтэ кэлэйбит аатыран кэпсэппэт даҕаны буола сылдьар, бүтэйдии кыыран буугунуур куһаҕан майгыннаах тыллаах диэн ааттыыр. Кэнники аны оҕонньоругар күтүрүүр сураҕа иһиллэр. Онтуката олохтоох курдук. Төһө да кырыйдым-буорайдым диэннэр чабычаҕы Тэрэнтэй оҕонньор киһи көрбөтүгэр түбэһиннэрэн хата бэйэтэ тутан-хабан көрөр эбит этэ. Былырыын сайын Сомоҕоллой тыаҕа тиит моонньоон баран киэһэ ыам саҕана дьиэтигэр киирэн иһэн күөх кытах диэн дьүөдэ саҕатыгар тойонун ыҥырдаах ата бааллан турарыгар кэтиллэ түспүтэ. Муодарҕаан ол-бу диэки хайыспыта арай ойуур саҕатыгар эһэ бэлэри кытта охсуһан эрэрин курдук сабыкыччыйан сабардам чабычаҕы кытта өрө мадьыктаһа сылдьар эбит. Икки илиитин таллаппытынан иннин күөйэ көрө-көрө дабдакыс гынан кууһан ылар, умса сабырыйан уураары мөҕүһүннэрэр. Кыыһа хонноҕун аннынан бургуйан мүччү көтөн бөрүөрэ сылдьар ынахтарын диэки хааман мойхороҥнуур. Кэнниттэн оҕонньор өрө бөтүөхтээн «Татыйаас, таайыам, тохтоо, куттаныма, тыытыам суоҕа» дии-дии хааман көөдү көччүйэр. Били аатыгар эрэ аадаҥныыр бэйэтэ дьэ атыннык хамнанан туттан баһа кыччыйар. Кыыһа куттанара бэрдэ дуу, сүүрэн хаалбат, тохтоо диэтэр эрэ чугуруҥнуу-чугуруҥнуу туран биэрэр. Хата ааранан Сомоҕоллой кыбыстан харахтарыгар көстүмээри суолуттан туораан ойууру күлүктэнэн ырааҕынан тумнан ааһа турбута. Итинтэн ыла Сомоҕоллой чабычахха сыһыана уларыйбыта. Урут соччо айахтарга холуйбат, кыра кыыс курдук саныыр этэ, аны хараҕа киниэхэ иҥнэр буолбута. Өйдөөн көрдөххө сиппитэ-хоппута сүр, дьэ лиһиргэйдээн, үлэлээн-хамнаан, туттан-хаптан саҥаран-иҥэрэн кыыс оҕо. Тэһитэ көрөн күлэн оонньоон, дьиэҕэ-уокка сытыы-хотуу бэйэтэ арай сабардан паарыгар самнан түһээччи, наар умса көрөн түҥнэри хайа сылдьар буолааччы. Кэргэнэ Арыппыана бокуонньук өлөөрү сытан кэриэс этэригэр «Оҕолоргун тулаайахсытыма, уһуннук эрэйдэммэккэ кэргэннэ булан ыл, ити Татыйыына кыыс бэрт үчүгэй үлэһит, амырах, амырах ийэ буолуох этэ, кыра эрдэхтэриттэн убаһан оҕолор да эдьиийдэрин курдук саныыллар, сыстыа, атыҥырыа суох этилэрэ, сатаныах буоллаҕына кинини даҕаны, чэ бэйэҥ билээр» диэбитэ. Ону Бүөтүр тута аахайбатаҕа, аһыытыттан кутурҕаныттан ордон кими кэргэннэниэхтээҕин туһунан саныы да барбатаҕа. Арай кэргэним Арыпыана эрэйдээх эдэркээн сааһыттан сабардам хотонугар умса анньыллан, кини бараммат үлэтиттэн сааһа сарбыллан бу айылаах буолла диэн биир ыар санаа сүрэх оспот бааһа буолан кини өйүгэр сүрэҕэр кытаанахтык хатаммыта. Чабычах даҕаны ойох буолан оҕо төрөтөн дьахтар киһи бары кыһалҕатын сүктэҕинэ тэтэркэй имэ сааскы салгыҥҥа Кур тириилии начаас кубарыйа кууруо, этиргэн бэйэтэ соппоҥ окко турар сүөһүлүү сотору хопчойо хатыа. Ону ааһан дьаҥҥа хотторон арҕаҕа эмтэрэн, сэлликкэ көйдөрөн, дьүүккэрэ дьүдэйэн, эмиэ арыпыана эрэйдээх курдук эрдэ үйэлэниэ турдаҕа. Дьэ оччоҕо үс оҕоҕо өссө эбиллэн, үгүс уу курбас тулаайаҕа кытта эмиэ аҥардас туран хааллахха көҥүл. Сомоҕоллой бааһырбыт сүрэҕэ туохтааҕар да итинтэн ордук куттанар. Бу кэлин оҕолоро улаатаннар ас-таҥас көрдөөн үүйэ-хаайа туттахтарын ахсын мантан антах хайдах ыал буолабыт диэн буолабыт диэн элбэхтик да эргитэ санаата. Ол тухары кини инники дьылҕатыгар ханан даҕаны сырдык сыдьаайа тыган көстөрө суох. Түөрт үөтүгэнэ бүөлэммит курдук. Хайдах эрэ хаһан даҕаны хостунан тахсыбат дириҥ дьуоҕатыгар тимирэн сылдьарга холонор. Арай бу курдук айылҕа көҥүл күөнүгэр соҕотоҕун үлэлии сылдьан күөххэ тиэйэн Күҥҥэ сыламнаан сытан сынньанар кэмигэр этэ-хаана чэбдигирэн, өйө дьэҥкэрэн, санаата күүһүрэн кэлэр. Оччоҕо күннээҕи кыһалҕатын умнан, били баҕаҕа байҕал баһынан диир курдук оҥорон көрө-көрө араастык ымпыктаан-чымпыктаан эҥин эриэккэс кэрэ кэскили түстүүр. Кини саамай бастыҥ баҕата бас билэр балаҕаннанан, туспа ыал буолан олоруу. Онтон ордук дьол бу күн сиригэр баар буолуо дии санаабат. Оо, ама, оту баҕас оттуо, маһы баҕас мастыа суоҕа дуо, хайдахтаах эрэ күрүөлэри хаалары дьэргэтэр этэ. Бурдугу даҕаны бука үүннэриэ эбитэ буолуо. Боппууда буут сирин солооһун диэн уонча сүүрбэччэ хонуктаах үлэ. Бэйэ туһугар ама утуйара аахсыллыы дуо? Оннооҕор бу Сабардам кинээс нэһилиэккэ суох уон буут ыһыллар улахан солооһуннарын солооһуннанаарын туһугар уһун сайыны быһа төһөлөөх иҥэ-хара көлөһүнэ иэнинэ саккыраата. Бэйэ сытан Хаалаары гынна, күн ыраатта быһыылаах, үлэтэ турар, өссө да киэҥ сир табайыыта баар, бүтэй кырыыстаах бүтэй кырыстаах чараҥ хаппыт буорун сүргэйэн үөл силистэри ылгыыр манан үлэ буолбатах, кэбис туруохха, олоххо киирбэт суолунан баһыл үлтү сынньымыахха. Сомоҕолой туруон баҕаран баһын өнтөх гыннарда уонна сыттыгар төттөрү уурда. Сынньалаан баҕайытык быар кууса сытан тура эккириэн баҕарбата. Бу аата этэ илдьирийбит улаханнык сылайбыт буоллаҕа. Бүтэн бара охсоору бэҕэһээ бүгүн дьилэлээх күүскэ үлэлээбэтэҕэ. Чэ, киэһэ сөрүҥҥэ түһэн биэриэ, өссө сынньана түһүөххэ. Хата нуктаан ылбыт киһи тугу даҕаны санаамыан баҕаран хараҕын быһа симэрин кытта оҕус хараҕын курдук төгүрүччү көлүччэ үрдүгэр сабыс-саҥа кыракый балаҕантан буруо бургучуйан олороро көһүннэ. Ол таһыгар күрдьэх тутуурдаах чабычах Татыйына сыбах сыбыы сылдьар. 16. Кыраабылын уонна үйэлээх тымтайын сүгэн уолун Ньургуну батыһыннаран күн уоттана ойуута Дьэбдьиэ алааһыгар кэллэ. Сыырын өҥөйүүтүгэр киһим кэллэ дуу, суох дуу, баҕар сабардам ыыппатаҕа буолуо диэн иһигэр сибиэккии санаата. Хара баккылаах, күөх да барбаҕалаах киһи күөл кытыытыгар от охсон күөгэлдьитэ турарын тоҕо эрэ олус күндүтүк көрдө. Номнуо киэҥ сирин элэһиппит, саамай үүнүүлээх хотун алыыттан саҕалаабыт. Эрдэлээбит даҕаны, көстөн ордук сири хааман кэлбит киһи утаттаҕа омурҕанныыр кэмэ буоллаҕа. Ньургуон, Бүөтүргэ баран эт, тахсан омурҕаннаатын, Дьэбдьэ уу баһа сыҥ уута киирэр дулҕалаах кытах диэки барда. Уол сүүрэн тэбинэн от охсо турар киһи аттыгар тиийдэ. Тахсан омурҕанныаҥ үһү. Кэлээт аччыктаатыҥ дуо? Бүөтүр мичээрдии-мичээрдии салҕааһыннаах алта чиэппэрдээх хотуурун сытыыланаары өрө тутта. Суох, аччыктаабатым, ийэм этэр. Киһи аа-дьуо хааман хадьымал баһыгар уктубут устубут таҥаһын ылан отууланар сиргэ тиийдэ. Хайа, кэпсээниҥ? Суох, хайдах олордугут? Кэммитинэн соҕус. Оҕолорун хайдах сылдьаллар? Ээ, сылдьаахтыыллар. Ону-маны кэпсэтэ-кэпсэтэ уот оттон чэй оргуттулар. Ньургун кус оҕотун көрөөрү күөлү кырыйа эргийдэ. Кус суола, түүтэ да суох. Уута уолан өлөҥө хонууга олорон хаалбыт. Сыл аайы хайаан да икки-үс ийэ ууһа киллэрэр этэ. Былырыын Былырыын оҕолору кытта ыттаах кэлэн уонча чыркый, мороду оҕолорун туттаран барбыттара. Дьэбдьиэ мас кытыйаны өрөһөлүү буспут сылгы иһин чугаһата аста. Хаттата сиэ. Аҕырбатах үчүгэй. Кэбис, киһи уҥуоҕун илдьи охсу. Соччо сыата суох ээ, Дьэбдьиэ оҕолоругар кэһии оҥосторо сиэбэт буоллаа диэн сэрэйдэ. Оҕолорго кэһии гынаргар эт буһаран, алаадьы оҥорон киллэрдим. Дьахтар үөт төрдүгэр хомуһуолунан сабыллан турар тымтай диэки көрөн ылла. Оччоҕо бүгүн охтуу Охсуубун бүтэрбэт буоллаҕым дии. Тыый, ол бүгүн барытын бүтэрээри гынаҕын дуо? Бүтэрдэхпинэ сөп. Урут биһиги уон күн тэбэн туран оттуурбут. Оччолорго үүнэрэ эбитэ буолуо. Бу кытаах ол хордоҕос барыта охсуллара. Биир сайын 600 бугулу кэбиспиппит. Сорох алаастарга хотуур түспэт буолбут дииллэр. Аһыҥка сүрдэммит, уот курдук эмискэ өрө турбут, алааспыт аҕыйах хонугунан кубарыччы салаан кэбиһэбит. Хата бэркэ өрүсүһэн оҕустардым. Төһө сүөһүлээххин? Төһө сүөһүлээххин? Сылгылыын, кыралыын, улаханныын уонтан тахса. Балай эмэ эбит. Онтубуттан төһөтүн быйыл иитэбин от, бука, атыыга да суох буолара буолуо. Үрэхтэр үчүгэйдик үүммүттэр үһү. Үрэххэ киириэхтээҕэр бу да оппун хайдах сатаан тиэнэн сиибин, эр киһитэ суох. Тойонум оҕонньор кырдьан бэйэтин да үлэтин кыайбат буолла. Амыдайга оттуу, кыстыы киирэр. Ханна кимиэхэ сыстан кыстыырбын өйүм хоппот. Атын аймах хаан суох, дэбигис эргэ тахсан хаалар да быһыы баара биллибэт. Дьэбдьиэ муҥатыйыах санаата кэлэн эргэ тахсар туһунан алҕас этэн кэбиспиккэ, холунан киһи сирэйин-хараҕын одууласта. Сомоҕоллой саҥата суох умса көрөн олорон бадьырыттыбыт тарбахтардаах күтүр улахан ытыһын сүүһүн көлөһүнүн өрө ньиккэриннэ уонна киэҥ таныытын хамсатан сыйталаан кэбистэ. Дьэбдьиэ оччото киһиттэн ураты киэптээҕин модьу модороон көрүҥнээҕин дьэ бүтүйэн көрдө. Хары да хары, быччыҥ да быччыҥ ити баппаҕайынан хар баатаҕына дии санаат этэ тардан дьигиһис гынна. Онтон уҥуохтара кыйыттан сүрэҕэ тэбэрэ күүһүрэн барда, хаана ыгыллан сирэйэ тиийтэлээтэ. Туох буоллум дии санаат долгуйбутун биллэримээри аралдьытынан үөт төрдүттэн хаппахтаах обургу тууйаһы баран аҕалла. Бу арыылаах сөрүүн кымыс баар киллэрэн иһэ сырыт. Чэ үчүгэй, оччоҕо күн санньыйыыта биирдэ омурҕаннаныллыа. Бу куйааска тулуйуоҥ суоҕа, утатыаҥ. Умдааннаах, суораттаах буоллахпына кыһанааччым суох. Эгэ кымыс барахсан, быйыл амсайа иликпин. Сомоҕоллой туран хотуурун сүгэн хадьымал диэки хааман суксулдьуйда. Дьэбдьиэ уолун сиэтэн сүөһү ыллыгынан үөл мастаах сырыынньа сыыры өрө тахсан истэ. Биир хара сыгынах төрдүттэн бэйэ куобах ойон турда. Тыа иһин диэки сүүрэн ууннаҥнаата уонна чөҥөчөк аттыгар хорос гына олоро түстэ. Ньургун үөмэн өкөччү туттан атаҕын тумсунан үктэнэн баран иһэн мутугу харбаан ылла куобаҕа кирис гына түһээт ойуур иһигэр ыстанан хаалла. Тууй, күүппэтэ дии. Оо дьэ, уонча хаамыы сиргэ киллээртэ буоллар түҥнэри быраҕан түһэриэм этэ, уол омуннара истэ. Саалаама эбитэ буоллар, үчүгэйдик хаптатыа эбиппин. Ийээ, миэхэ саата атыылас. Ыччыай, өссө кураҕын, улааттаххына атыылаһыам. Тойтоллоҕо аҕата саа атыыласпыт дии. Ол тойтолло бүөтэ быйыл 14-дэ. Мин да улаатыым буоллаа дии, аҕам баара буоллар саа атыылаһыа этэ. Оҕом мэлдьи аҕалаах оҕолору ордук саныыр, кинилэргэ көҕүйэр, аҕата тыыннааҕа буоллар оҕотун булка батыһыннара сылдьыах этэ. Дьэбдьиэ курутуйа быһыытыйда. Тыаттан тахсан илиҥҥи сыыр чабырҕайыгар кэлэн алааһын өҥөйөн көрдө, Сомоҕоллой Бүөтүр тулата кубарыйан хаалбыт күөх түөлбэн бүтүннүүтүн арыылаан, номнуо иккиһин эргийэн эрэр. Дьэ чахчы хоннохтоох охсооччу быһыылаах. Ийээ, Бүөтүр аны биһиэхэ куруутун от охсон биэриэ дуу? Көрдөстөххө охсуо даҕаны. Маспытын эмиэ кини мастыы дуо? Көрдөстөр кыстыыр маһы да кэлэн кэрдэн биэриэ этэ. Оттон көрдөһүөххэ ээ, баҕар кэлиэ суоҕа, атын ыалга олорор, атын дьоҥҥо оттуур-мастыыр. Оттон биһиэхэ олордун ээ. Тоҕо биһиэхэ олоруой, бэйэтэ оҕолордоох буоллаҕа дии. Күн санньыйыыта киэһэ омурҕаннар буолла, оо, отуу чэйэ барахсан, утаппыт кэннэ ама атын хайа амтаннаах ас киниэхэ тэҥнэһиэй. Налыччы олорон сөбүлүүр, ытыктыыр киһини кытта ирэ-хоро кэпсэтэ-кэпсэтэ сыт Таах сылаас хойуу чэйи көлөһүн тахса истэххэ көҕүс, кэҥиир, тирии тэнийэр, санаа көнөр. Сомоҕоллой кэргэнэ өлүөҕүттэн ыла кими да кытта биирдэ саманнык истинник эйэҕэстик умсугуйан туран дуоһуйа кэпсэппитэ суох. Дьэбдьиэ кыыс эрдэҕинээҕититтэн наһаа даҕаны уларыйбыт, сымнаҕастык нусхалдьыччы хамнаталаан Номоҕоннук унаарыччы көрүтэлээн бытааннык эҥээриччи саҥарталаан алыс да ис киирбээх дьахтар буолбут. Киһи этин сааһынан киириэх хайалаах эчийэ күлэн лэчигирэтэрэ кэрэтин, туспатын. Бииргэ оонньообут оҕо саастарыттан саҕалаан үгүһү даҕаны кэпсэттилэр. Үксүн муҥаныһан, хардарыта аһыныһан, чахчы истиҥ кэпсэтии буолла. Күн тиит маһыгар түспүтүн билиминэ хааллылар. Дьэбдьиэ кэпсэтиини түмүктүүрдүү алааһын диэки көрөн баран бэркэ астынан саҥарда. Дьэ бүгүн киэҥ сири оҕустуҥ эбээт. Эмискэ көрдөххө, сыыра үрдүк буолан, кыра алаас курдук, оттон иһигэр киирдэххэ балай эмэ киэҥ ходуһа эбит. Икки ынах сыл тахсар ото кэлиэ дуо? Икки оҕолоох ынах дэлэйдик кыстыа. Эн курдук отчуттаах буолбут киһи, дьэбдьиэ хомолтотун этэрдии намыыннык саҥарда уонна умса көрөн олорон киһитэ тугу хардарын кэтэстэ. Сомоҕоллой олорбохтоон баран кыратык ымах гынна. Уонча сүөһүгэр син оттонуллуо этэ. 17. Күһүөрү сайын иитиллэ сылдьар аҕата 70-чалаах Байыыска оҕонньор куобахха сохсо охсо сылдьан уҥан охтубута уонна өйдөммөккө аҕыйах хоноот өлбүтэ. Суос-соҕотоҕун туран хаалбыт Дьэкиими ыал барыта аһынар курдук этэ. Сорохтор биһиэхэ кэл диэн ыҥырбыттара, сорохтор кыыс булан биэрэргэ кыһаммыттарыттан Дьэкиим онно эрэ наадыйбат курдук туттара. Ынахсыт таптарыытыгар бара сылдьан сыгырыананы Көрсүөҕүттэн ыла Дьэкиим түүн уута көппүтэ, күнүс санаата уйгуурбута, күн аайы сыгырыананы эрэ көрүөн, сыгырыананы эрэ кытта бииргэ сылдьыан баҕарар. Наҕыл Уйбаан ииппит уолугар үчүгэй Өрүүнэ кыыһын кэпсэтээри сылдьарын, бу күннэргэ Өлөөнө эмээхсини суорумньулуурга көрдөспүтүн эҥин туһунан дьахталлар титииккэ күө-дьаа ньамалаһалларын бүтүн бүгүн Дьэкиим алҕаска оҕус тута сылдьан иһиттэ. Ону истээт Дьэким уу баһарын умнан оҕуһун туппакка ойуур диэки ааһа хаамта. Суох, суох, сыгырыаны миэнэ, сыгырыаны эргэ барбат, сымыйа диэн ботугуруу-ботугуруу тииккэ өйөнөн өөр да өр турда. Хайаан да сыгырыаны көрүстэҕинэ кини тылын иһиттэҕинэ эрэ табыллыыһы. Күн сарсын үлэ кэпсэтэ сабардамнарга тэбинэргэ быһаарынна. Бүгүн сарсын онно Өлөөнө эмээхсин тиийиэхтээх. Оҕоҕун, сыгырыананы Наҕыл Уйбаан ииппит оҕотугар Бырдааныкка биэриэҥ этэ дуо диэн ол эмээхсин ыйытыахтаах, онуоха Өрүүнэ хайдах даҕаны биэрбэппин диир туһа суох. Наҕыл оҕонньор үс атыыр үөрдээх төрүт уус баай киһи, улуус таҥаратын дьиэтин ыстаарыһата, сотору быыбарнай кулубаҕа талыахтара дииллэр, урут кинээстээн сылдьыбыт киһи, оннук ыалга кийиит буолартан сыгырыана тоҕо Сыгырыана даҕаны тоҕо аккаастаныай, ыта да суох байыыска уолугар чороҥ тулаайахха тугун сөбүлээн бэһириэй. Дьэкиим улахан улам-улам санаата түһэн хайыан билбэккэ саҥата суох сукуллан олордо. Чэ туох буолар, эргэ сүктэн барыар диэри саатар хараҕынан көрө сылдьыа. Сарсыныгар Харбалаахха тиийэн хара ааныттан сабардамнарга киириэн дьулайан үчүгэй өрүүнэлээххэ көтөн түстэ. Биллэри көрөҥҥө сыгырыаны буоларар эбит. Дьэкиими көрө түһээт кыыс мичик гынна, кытаран хаалла тугу эрэ тигэр тигэрин ууратан маллаах иһитин хомунан, кэтэҕэриин орон атаҕар тиийэн олордо. Тэһитэ анньыы ойуулаах тэтэркэй ырбаахылаах, хайдах эрэ ииммит, кубарыйбыт көрүҥнээх ол да буоллар ордук үчүгэй, нарын-намчы буолбукка дылы. Дьэкиим сүрэҕэ сымнаҕастык нүөлүйтэлээт, икки иэдэһэ итий-итий гына-гына уҥа ороҥҥо тиийэн олордо. Ыалдьыт кэпсээниҥ оһох чанчыга турар сылабаарга чоҕу уга-уга үчүгэй өрүүнэ ыйытта. Суох, эһи кэпсээҥҥит. Биһиэнэ да соччо суох, бу хайа диэки бардыҥ? Мантан соччо ырааппаппын. Эһэҥ өлбүт сурахтаах, билигин хайа ыалга бааргыный төрөппүттэргэр сыстыбаккын дуо? Суох, бэйэм сылдьабын. Иһиччиттэргэ барар санаам суох. Бу диэки тоҕо кэллиҥ? Дьэкиим туох диэн хоруйдуон булбатах, хамначчыкка кэпсэтэ кэллим диэҕин бэркиһээтэ. Тэрэнтэй оҕонньордооххо. Ол оҕонньорго туох наадалааххыный? Дьэкиим эмиэ олуттарда. Соччо тустаах наада суох. Үлэҕэ кэпсэтиэххин саныыгын дуо? Баҕар, кэпсэтиэм да этэ. Үлэрэ баар оҕонньоро, Өрүүнэ иһиллэ иһиллэхтээхтик саҥарда. Сыгырыан ааҕа остуолгун тарт ыалдьыты чэйдэтиэххэ. Сыгырыана туран чэпчэки-чэпчэкитик үктэнэн чааскы аҕалтаата үүт кутан уурда. Чэйдии олорон дьахтар хайдаҕа сыалларын туһунан бэркэ сирийэн сураста. Ордук наҕыл Уйбааннаах олохторун-дьаһахтарын ыаһыйалаан ыйыталаста. Ол аайы Дьэкиим сүрэҕэр ыттара олордо. Онтон утары көрөн туран олорон дьахтар эмискэ ыйытта: «Тукаам, сааһыҥ хаскыный? 18-пын аны кыһын туолабын». «Ээ, Сааскын ситэн эрэр эбиккин. Ол биһи оҕонньорбутугар үлэҕэ кэпсэттэххинэ бука от тиэйиитин курдук ыарахан үлэтигэр умса анньара буолуо. Таҥас-сап да аанньата суох киһитэ буолаахтыыҥ. Бэйэҥ туох эмэ иитимньилээххин дуо? Суох, биир ынахтаахпытын аҕам өлбүтүн кэннэ урукку иэспит баарыгар биэрбитим. Окси, ол төһө да иэстээх буоллаллар эдэр киһиттэн соччо үлүмнэспэккэ иитимньитин эһэн ылыа суох эбиттэр. Кэнники көлөһүҥҥүнэн даҕаны төлүүр киһи буолуоҥ этэ буоллаҕа дии. Таас сүрэхтээх дьон биир сүөһүттэн сэдиптээн ыал буолуоххун сөп. Дьахтар аһыммыт хараҕынан көрдө. Билигин хамначчыт буолбакка ханна барыаххыный? Оҕонньоруҥ дьиэтигэр олороро буолуо, тахсан кэпсэтэн көр. Ыраах убаһа аһатыытыгар ыытар буоллаҕа. Буоллаҕына барыма, манна от тиийэр киһиэхэ наадыйан эрэрэ. Онно кэпсэттэххинэ бука бу балаҕаҥҥа олордоро буолуо. Элбэх дьахтар баар сиригэр таҥаскын-сапкын даҕаны абырахтата сууйтара сылдьыах этиҥ. Ити тыллары истэ-истэ Дьэкиим үөрэн сүрэҕэ бүллүгүрэччи тэбэ олордо. Баҕарбыт баҕата илэ кэлэн эрэргэ холуйда. Өссө Сыгырыананы кытта олоруохтаах, Сыгырыана аттыгар сытыахтаах, Сыгырыана ийэтэ бэйэтинэн сүбэлиир-амалыыр, таҥаһын-сабын көрүөх-харайыах курдук этэр. Барахсан үтүө да санаалаах дьахтар, итинник ийэлээх буолбут киһи. Дьэкиим Сыгырыана ийэтин сүрдээх күндүтүк көрө үчүгэйдик саныы олордо. Дьэкиим үлэҕэ кэпсэтэн дьыалата табыллыбыт киһи быһыытынан атаҕа сири билбэт буолан сирин ортолоон эрдэҕинэ наҕыл улахан ала оҕуһун муоһа бу адаарыс гына түстэ. Биир уончалаах уол бөкчөк бөкчөччү бииммит икки көлүөлээх таратаайкаҕа Өлөөнө эмээхсин халыйан олорор. Дьэкиим суолтан туораан биэрдэ. Нохоо, бэйэ тохтоо эрэ, эмээхсин Дьэкиими көрөн бэттэх кэл диирдии илиитинэн сапсыйда. Бу хантан иһэҕин? Тэринтэй оҕонньордоохтон. Онно тоҕо бараарыттыҥ? Үлэҕэ кэпсэтэ. Үлэҕэ да. Ол туох үлэтигэр? От тиэйиитигэр. Оо, дьэ, оҕотуйаахтаабыккын тукаам, булан-булан барбыт ыалыҥ тиэрэтин, бэйэҥ үөскээбит сиргэр Уйбаан оҕонньордооххо сыстан сылдьыа этиҥ буоллаҕа дии. Ол сабардам оҕонньор олус бардам дииллэр. Эмээхсини кэпсээҥҥэ киирбит кырыктаах хотуҥ. Ол дьон үлэҕэ олус умсук өлүйүөхтэрэ. Дьэкиим ааһа барыан саныы турдаҕына эмээхсинэ «Биллиҥ дуо, үчүгэй Өрүүнэ дьиэтигэр баар быһыылаах дуо?» диэн ыйытта. Уол суох диэн этиэн саныы-саныы сымыйаланан сымыйалыан кэрэйдэ. Баар, ити аата кэпсэтэ баран иһэр. Онтон тута сөрөөн туран илии охсуһуннараат илдьэ бараллара буолуо, тоҕо батай кураанахха үлэ кэпсэтэн иһэр дуу хайдах дуу көһө охсон билбит киһи баар ини наҕыллаахха үлэҕэ кэпсэппэккэ сыыстарда быһыылаах. Дьэкиим барыыр ата тоҕо сүөкэнэн эрэлэ эстэн баай оҕото буолбатаҕыттан аан бастаан дьэ баран уҥуоҕа арҕаһа улук буолан нэһиилэ алааһын булла. Көһөн кэллэҕин күн Дьэкиим Сабардам сиририинэҕэр даллара бырахта, эмэх буолбут баҕаналары саҥанан солбуй диэн соруйда. Уол күнүскү аһылыгын аһаат хас даҕаны киэҥ кыараҕас даллары, кыбыылары, хаһаалары көрө бэрийэ сырытта, биир сиҥнибит баҕананы хосту турданы кэннигэр «Дьэкиим!» диэн сагырыана саҥата иһилиннэ. Эргиллэ түспүтэ кыыс далга хаайыллан мэччийэ сылдьар торбостору уулата таһааран эрэр эбит. «Сыгырыана!» уол саҥарбытын кулгааҕар эрэ истэн хаалла. Тугуой, кыыс дьикти истиҥ куолаһынан ыйытта. Дьэкиим биир күрүөнү үрдүнэн тэп гына ыстанан кини диэки көрөн турар сыгырыанаҕа чугаһаата. Сүрэҕэ бүппүтигирэс уҥуоҕа халыр босхо сүһүөҕэ мөҕөр, иһиттэн саҥата кыайан тахсыа суохха дылы кини олоҕо дьоло субу чыпчылыйа икки ардыгар тоҕо сүөкэниэхтээҕин санаан хаһан да долгуйбатаҕын долгуйда. Һы, Ыгырыана, Өлөөнө эмээххин тоҕо кэлэ сырытта? Кыыс кытар гынна көһүппэтэх ыйытыыттан мухпахпын. Ону эн хантан иһиттиҥ? Билэбин. Тугу? Ол эмээхсин тоҕо кэлбитин. Кыыс дьэ барытын өйдөөн сырдаан тэтэрэн кэллэ тэбэнэттээхтик тутунна. Онно эн тоҕо наадыйдыҥ? Ээ, мэнээк бэйэм. Уол куолаһа титирэстээтэ, салгыны эҕирийбэхтээтэ. Сыгырыаны кэлэн сыста түстэ, сып-сылааны сып-сымнаҕастык уолу илиититтэн харбаан ылла. Үөрүү кыымынан тырымнаабыт харахтарынан уун-утары көрдө. Ийэм аккаастаан ыытта. Аккаастаан? Дьэким кыыһы ыга кууһан ылан сыллыы-ууруу сыста, нэһиилэ кыанна абылаппыттыы хараҕын араарбакка дугдугнуу турда. Кырдьык дуо? Кырдьык, оҕом сааһа ситэ илик, кэнники көрүллүө, бэйэбин кытта олоро түстүн диэтэ. Оччоҕо, оччоҕо эн биһикки, эн биһикки бу курдук бииргэ сылдьыахпыт. Өлүөхпүтүгэр диэри, өлүөхпүтүгэр диэри сыгырыны сүрдүгэни уол иэдэһин ууран чоп гыннарда, аны дьон көрбүтэ буолуо дии-дии дьиэлэр диэки хайыһа түстэ. Уонна бокуойа суох торбосторун үүрэн курбачытта. Эргиллэ түһээт эмиэ «Дьэкиим!» диэн минньигэстик ыҥырда. «Сыгырыана!» Дьэкиим уҥа илиитин өрө уунан лаата. Итинтэн ыла Дьэкиим күҥҥэ сүүстэ тыһыынчата сыгырыан аа диэн ботугуруу сылдьар буолла. Өссө чугаһынан киһи суох буолан улахан баайытык бэйэтин кулгааҕар иһиллэр гына этэр. Ити тылтан ордук кэрэтик иһиллэр тыл, ити ааттан ордук кэрэ аат аан дойду үрдүгэр суох. Аат эрэ буолуо дуо, сыгырыана тырыбыныыр чыычаах, тырымныыр сибэкки, сыгырыана кэрэттэн кэрэ кыыс, күндүттэн күндү киһи. От тиэйэ сылдьан Дьэкиим сыгырыана туһунан араастык хоһуйан ырыа ыллыыр, кинини кытта холбоһон. Ыал буолан, дьиэ туттан, от оттоон, мас мастаан, сүөһү иитэн хайдах олоруохтааҕын ыралаан бэркэ ымпыктаан-чымпыктаан элбэхтик эргитэ саныыр. Кини хараҕар өрүү сыгырыана үөрэн мичилийэрэ, кини хааман сэгэйэрэ, кини иистэнэрэ, чэй тардара барыта бу баар. 10 ахсыс. Дыгыйа удаҕан кэлэн барыаҕыттан ыла сабардам сыта тура наар сүөһүтүн хайдах сыл таһаарарын санаан таҕыста. Аһыҥка эмискэ өрө турда, алаастары кубарыччы салаата чэл бэл чараҥнарга тахсан эрэр. Торолуйан сымыыттаан баран сир кырсыга тимирэн өлөр, онон эһиил өссө сүрдэнэрэ буолуо. Сеп Сэппикэй оҕонньор күн-дьыл чинчитэ куһаҕан, уот кураан чугаһаата диэн дьылҕалыыр билбитэ буолуо, олорон биэрбэтэххэ сөп. Амыдайга уонна Туоллаҥа үрэҕэр уонтан тахса отчуту тэрийэн ыытта, 2 тыһыынча бугулу оттуур инилэр соҕотох Сомоҕоллойдоох чабычах 500-тэн итэҕэһэ суоҕу оттуохтаахтар. Дойдутугар муҥнаан сордоон 3 тыһыынча бугулун бугулланара дуу, суоҕа дуу, суоттаан ааҕан көрбүтэ убаһа аһаатаҕына, быйыл кырата 5 тыһыынча бугулунан дьылы туорууһу, ордорунар курулуур от суох буолар. Эһиил от үүммэтэҕинэ кыпчыттарарыгар тиийэр. Үбү-аһы кэрэйбэккэ уонча эр бэрдин күннэһэн, хотуур ортотун кэнниттэн Амыдай уҥуоргу үрэхтэригэр таһаардахха табыллыыһы, ханныгын да иһин инни көрүннэххэ, эрдэттэн сэрэннэххэ сатанар. Тэрэнтэй оҕонньор тиһэҕэр итинник түмүккэ кэллэ. Бүгүн Талбаарта сүнньүгэр баар Дараҕана диэн бастыҥ ходуһаттыгар отчуттарын көрө-истэ барыахтаах. Онно таарыйа көһөрүөх буолар Халыҥааттатын илин тамаҕар сылдьан ханан хордорорун көрүө, төһө үлэлээх дойду буолла, хас киһини туруоран хас күн хастаран бүтэрэр. От бурдук үлэтэ үмүрүйдэр эрэ дьону туруорбутунан барыа этэ. Сир ириэнэҕэр хордорон бүтэрэн күөл мууһа тоҥо илигинэ сиирдэрин уутун түһэрдэххэ сөп. Бэлэмин билиҥҥэттэн ыыттахха эрэ кыаллар үлэ. Сабардам элэмэс дьоруонан илгиһиннэрэ дайдаран төһө бугул туран эрэрэ буолла дии саныы-саныы дараҕана хочотун арҕаа саҕатыгар киирдэ. Хордоҕос хотооллоругар отучча эрэ бугул онно-манна чочуруһан олорорун көрөөт курус гына түстэ. Үрэҕин сүнньэ, күөллэрин кытыыта эрэ оттонор буоллахтара. Эниэни мүччү түһэн арҕаан алыыга киирбитэ бугула эмиэ сэдэх. Иллэрээ сайын бу курдук көрө истэххэ бачыгыраан оо, дьэ үчүгэй дэтэ. Дьон ситэ окко киирэ иликтэринэ икки түһүмэхтээх улахан күүлэйи тэрийбитэ. Отучча охсооччу мустубута, биир биэни өлөрбүтэ, кымыс иһэппитэ, охсооччулар ол хара үөт төрдүттэн түспүттэрэ. Оҕонньор бэйэтэ түөрт бастаан тахсыбыт киһиэхэ анаан түөрт мүһэни бэлэмнээн уҥуоргу тумулга тахсан олорбута. Соруйан Сомоҕоллойу эккирэтээри аатырбыт хас да биллэр охсооччулар оннооҕор туора нэһилиэктэн кытта кэлбит этилэр. Сомоҕоллой аҕыйахтык дайбаат уһулу түһэн ортотугар биирдэ даҕаны хотуурун сытыыламмакка соҕотоҕун далгылдьыйан тахсан кэлбитэ. Ол күн бу көстөр ходуһаны бүтүннүүтүн сиҥнэрбиттэрэ. Өйүүнүгэр аны дьахталлары хомуйан бугуллатан кэбиспитэ, биир күн 800 бугул турбута. Истэр тухары оннук улахан күүлэйи өтөрүнэн ким даҕаны тэрийэ илик. Ходуһаҕа биир да киһи көстүбэт. Эрдэ даҕаны омурҕанныыр эбиттэр дии санаата оҕонньор уонна атын отууланар элгээннэрин диэки салайда. Бу үрдүк хадьымаллаах киэҥ ылларыылаах сүөһү сабаабытын курдук куһаҕан суоллаах кус-хаан баҕайы. Оттон бу сири кырсыттан ылларар ыраас суол сырааннаах суола. Бу кэрдиистээн, арыттаан, оҥо охсон, иэдэстээн кимнээх охсоллоруй? Маннык оҕустахтарына намыһах сиргэ, оттоох сиргэ сиртэн оту букатын ылыа суохтар дии. Хата биир үчүгэй охсооччу баар эбит, Дьэкиим оҕо буоллаҕа дуу, бары туттуута-хаптыыта чиҥ-чаҥ, суһал даҕаны үчүгэй үлэһит тахсар киһитэ. Үчүгэйдик тутан санаатын табан бэйэҕэ сыһыарыах баар, хата ити үчүгэй өрүүнэ кыыһын ылан биэрдэр. Онтон онно-манна от сүүмэхтэрэ сытарын көрөн оҕонньор кыйахана түстэ. Бу тухары киһи киэнэ диэн аанньа ахтыбаттар ээ, бэйэлэрин сирдэрэ буола салаа оту хааллара суох этилэр. Көлүччэ үрдүгэр соччо куйаһырҕаабатах, сылайбатах дьон өрө аатаарыҥнаһаллар, дьахталлар саҥарсан чаҥкынаһаллар. Хайа эрэ кыыс чачыгыраччы күллэ, кусхаан күн уотугар хараарбах хараарбыт сыгынньах көхсө күскэҥниир. Оҕонньор үөт кэнниттэн тахсан кэлбитин көрөөт дьахталлар отуу күлүгэр түһэн хааллылар. Кусхаан тойон күлэн ыдьырыйга түстэ. Дьэкиим ыстанан кэлэн ат тэһиинин ылан талах күлүгэр илдьэн баайда, отуу иһиттэн сырааннаах орҕостон таҕыста. Тэрэнтэй оҕонньор кэпсээниҥ, суох, хайа эһи төһө бэркэ үлэлиигит? Оттон син от аҕыйах, көрдүм, бугул олох кэлбэт эбит. Охсуута киэҥ да ото аҕыйах. Бу дойдуга төһө бугул туруо дии саныыгын Михайча? Үлүннэҕинэ 300-тэн тахсара буолуо. Олус аҕыйаттыҥ дуу, иллэрээ сыл 1200 бугул кэлбитэ, былырыын үс от турбута дии. Былырыын арҕаа кэдээл бүтүннүү үчүгэйдик үүммүтэ, уолбата Көҥүһүн хаастара быһыы от этэ, баһыы от этэ, хордоҕойо эрэ аанньа үүммэтэҕэ. Оннук буоллаҕа, бу от аҕыйаҕар кичэйэн оттоон, кусхаан олох оту быспат эбиккин дии. Ээ, ити уол сааһыгар итинник, этэ сатыыбын да истибэт, сырааннаах соччо буруйдаах холоммокко күлбүтүн уураппакка тииһэ кэлэйэн турар кусхаан диэки кынчарыйбыта буолла. Дьахталлар аанньа муспат оту хаалларар эбиттэр, хайа бу Өрүүнэ суох дуу? Кыыһа сыгырыаны мөлтөөн, ынахтарын кыайан ыабакка кэлбэтэҕэ үс хонно. Чэ, кэм оннук буолан иһиэхпит. Аата, бу үлэ саҕана ыалдьан буола-буола бэйэтэ даҕаны олус атаах оҕо, оҕонньор отуу күлүгэр бөлүөхсэн олорор дьахталлар диэки хайыста. Былыргы мунньааччылар чэй оргуйбутун кэннэ ыҥырдахха хадьымалтан тахсан буолааччылар. Эһиги уот оттулла илигинэ тахсар эбиккит дуу? Дьахталлар бары умса көрөн саҥата суох бүк түһэн олордулар. Ити сорҕолоро сарсыарда дьиэлэриттэн хааман кэлэр буолан дэлби утаталлар. Ол иһин бу эрдэ омурҕанныыбыт. Күнүскү киэһэҥҥи омурҕаҥҥа үчүгэйдик дьулурҕатык үлэлииллэр. Оттон тоҕо отууга хоно сылдьыбаттар? Өйүөлэрэ тайаалара кыаттарбат быһыылаах. Чэ, мантан ыла кытаатыҥ, бу сири бүтэрэ охсуҥ. Маннык ото суох сайыҥҥа дулҕалаах, ыарҕалаах сирдэри тумнубакка барытын оттуохпут. Хаһыҥ түһэр, уу тымныйар диэри уу отун кытта оруохпут. Дьоннору оннооҕор үрэх баһыгар үүрэбит. Дойдуга салаа да оту хаалларбатахха сөп. Оҕонньор этэрбин эттим диэбиттии атыгар барда. Дьэкиим атын тутан биэрээри кэнниттэн батыһан тиийдэ. Тукаам Өрүүнэҕэ эт окко сылдьыстын. Тэрэнтэй оҕонньор Халаҥатта илин баһыгар тиийэн тумул кэтэҕэр атын баайда уонна аргыый тэйгэлдьийэн күөл кытыытыгар киирэн сааскы халаан уута кутар хотооллорун батыһа сынньана-сынньана хаамылаан баһыллаҥнаата. Хаамыылаан. Талбаарытта көҥөһүгэр диэри 560 хаамыы буолла. Син тэйиччи эбит, биэрэстэ аҥарын эрэ кыайбат сир хаһыллыыһы. Күөл дириҥэ ортотунан балтараа саһааҥҥа чугаһыыр буолуохтаах. Уу киирбэтэҕэ иккис сыла, онон арсыын кэриҥин уолан турдаҕа. Саһааҥҥа чугаһыыр уу кэллэҕинэ күөлгэ кутар быһыылааҕа. Онон көҥүскэ диэри хаһылыннаҕына сөп. Сорох кэдээл сиринэн сири эрэ бааһырдыахха сөп. Саамай үрдүк сиринэн саһаантан лаппа ордугу тоҥор мууһугар тиийэ хастардахха уу бэйэтэ тоҕо охсуо, дириҥэтиэ, кэҥэтиэ. Соччо улахана суох киһи холун иһинэн үлэбит, 20 киһини 10 күн туруордахха хорон кэбиһиэ эбиттэр. Саамай дьон туулаҕатын булан биирдии убаһаҕа эбэтэр биирдии тиҥэһэ кунаҥҥа эбэтэр бургунаска наймыластахха, онно чэй табах сиидэс сыыһын эптэххэ ордук улахан ороскуот тахсыбат эбит. Аһатарга икки сүөһү, икки буут арыы, 10 буут бурдук сөп буолуо. Хайа уонна бэйэтин дьоннорун Сырааннааҕы, Сомоҕоллойу, Кусхааны, Дьэкиими барыта аҕыс киһини үлэлэтиэ. Кинилэргэ бүтүн сүөһүнэн хаамтарыа дуо, онон-манан аахсыа буоллаҕа. Оччоҕо муҥутаатаҕына 15 сүөһүнү туттууһук. Ол диэн улахан буолбатах. Хата сэбин-сэбиргэлин уус ыҥыран билиҥҥэттэн оҥотторо туруох баар. Бука элбэх хойгуо баһамньы наада буолара буолуо. Уола тимир күрдьэхтэри куораттан булан ыытыам диэбитэ. Оҕонньор эгди буолан санаата көнөн сис туттан сыыры өрө дабайан ата турар сирин диэки баран иһэн халыйан андылыыр тумул уһугар тиийдэ. Күөлү өҥөйөн турбахтаата. Онтон быста турар сыыр хааһыгар баар хаппыт чаллах тиит төрдүгэр тиийэн хоппоҕор силискэ олорунан кэбистэ. Кэрэх буолбатаҕын дии санаан өрө хантах гынан көрдө, куочай саайылла сылдьыбытыгар сөп чороҕор мутугу иһигэр абааһы көрө санаата. Төһө киэҥий диэрдии күөлү кэриччи көрдө, сыырыттан сыырыгар устата биэрэстэттэн ордук буолуохтаах, туората 400 саһаан баара буолуо, төгүрүктүҥү буолан иһэ истээх сир арааһа уопсай иэнэ амыдай аатырар хочотун маталах оннун саҕа буола сыһара буолуо. Ууга үчүгэйдик түстэҕинэ 4000 бугул кэлэр сирэ тахсара чуолкай. Куулатынан арҕаа баһынан чүөмпэ уулардаах дииллэр, онон хас даҕаны кыра күөл, кытах хайаан даҕаны ордон хаалыахтаах. Ону таһынан саас уулана-уулана уолар кырыс таппат бадараан сирдэр баар буолуохтара, ону көҕүрэттэххэ саатар уон от кэлэр сирэ тахсар ини, оччоҕо бараада төрдүттэн элбэх төгүл киэҥ буолар. Хайа уонна күөл онно, үүнүүтүн оҕото, оо дьэ, барытын бэйэ бас биллэр бэрт да буолуо эбит. Оҕонньор хараҕа анды дурдатыгар игиннэ бу тумулга саастарыгар кэрэмэстэр сыталлар. Куулаҕа Силээхтэ Сэмэн дурдата, оттон ол хоту тамахха Кулаада төрдүгэр Томороон Ньукулай дурдата дагдаллан олорор. Саас ахсын сүүрбэлии отуттуу андыны сиирдэһэллэр. Өссө биир сыл 60 андын 60 андыны өлөрбүт этэ. Олох бу сири дойду оҥостубут киһи. Аны саҥа муҥха тэриммит, бу күөл уруккуттан кини баһылаан-көһүлээн таттарар, уутун билэр буолан туонатын кини хааман биэрээччи. Дьэ тоҥмут улар курдук хоноччу-төччү туттан хааман-сиимэн атыллаҥнаан, хоҥор хаас курдук лоҥкуначчы саҥаран дьаһамсыйан биэрээччи. Ону көрө-көрө Тэрэнтэй оҕонньор уруккуттан иһэ буһааччы, туох да төрдө-ууһа суох эрээри, төһө эмэ улахан киһи курдук туттар, уонча сүөһүлээҕэ дуу, суоҕа дуу. Сабыдах аҕатын ууһа кини тылыттан тахсыбаттар, хаста даҕаны чарчыына оҥороору этэ сылдьыбыттарын Тэрэнтэй оҕонньор сөбүлээбэтэҕэ, хайдах эрэ чаҕыйа саныыр киһи Сабыдахтар сыбыдахтар төрүт уус чэппиэйдэйдэр буолбатахтар, уруккута Арчах нэһилиэгин дьоно. Манна хайдах кэлэн кыбыллан хаалбыттара буолла, Ханньаахы үрүйэтэ, Кулаада алааһа бу Халаҥааттар арҕаа, хоту эҥэрдэрэ кэнники күөх биэдэмэстэн ыла кинилэр сирдэрэ буолта. Өссө былыргы туос биэдэмэс саҕаттан бу икки эбэ Халаҥаатта уонна буор холомо бүтүннүүлэрэ арчахтар сирдэрэ этэ диэннэр дойду былдьаһа сылдьыбыттара. Ону намтатаары чарчыыналарыгар Наҕыйааҥҥа биир күрүө сири улуу сыһыыттан бэрдэрэн, онон ымсыырдан тылларын ылан, Тэрэнтэй оҕонньор кулубалаан олорон, сыбыдахтары арчахтан араараан Чэппиэдэйгэ холбообута. Билигин даҕаны Ньаҕыйаан кини илиитин иһигэр «Оо, халдьыы эҥэргэ үс ыал өлбүгэтэ баар, биирэ Ньаҕыйаан киэнэ, иккитэ соччо оттообот мастаабат дьон сирдэрэ. Кинилэргэ күөл оннуттан күрүө аҥардыыта сири быһан биэртэлээтэҕинэ аймахтарын бүөлүүр ини, айахтарын бүөлүүр ини, айдааны таттаҕына томороон тардыа». Тэрэнтэй оҕонньор күөл арҕаа үрдүгэр баар кубаҕай буор сыбахтаах балаҕаны куһаҕан хараҕынан көрүтэлээтэ. Итинэн түөрт ыал олорор: Көллөр ойоҕо Маарыйа удаҕан, Ньаҕыйаан, Чампык уонна Томороон Ньукулай. Бары бу күөлтэн ойбонноноллор. Соҕуруу аттыларыгар баар Дириҥ Атах диэн буор холума хоту күндэтиттэн сыыра үрдүк диэннэр уулаабаттар. Ол дьон бары айахтара кытарыа, үҥсэн-харсан турдахтарына да көҥүл. Суох, ханныгын да иһин толкуйун тобуллахха сөп. Уустук дьыала тирээтэ, хайа үөнэн сыбыдахтарга чаастаан уонна томорооҥҥо күрүө аҥарын биэрэн кыттыһыннарыа баҕайы дуу, оччоҕо соҕотоҕун булбакка бүтүн аҕа ууһа көһөрөрүн курдук тахсыа, тыл-өс соччо хонуо суох этэ. Бу үлүгэрдээх ытык эбэни көһөрүү бүтүн нэһилиэги аймыан сөп. Оҕонньор ытык эбэ дии санаат хайдах эрэ дьик гына түстэ, күөлүн көрбөхтөөтө, Кулаада тамаҕын диэкиттэн салгыннанна, уу чуумпу турбут күөл онон-манан туртайталаан, дьурааланан, эрэһэ долгуннанан барда. Сотору күөл үрдэ бүтүннүү ууллубут хорҕолдьун курдук килбэҥнээн кэҥээн, киэркэйэн көһүннэ. Оо, кырдьык киэҥ эбэ, андылыы, муҥхалыы киирдэххэ кэрэ дойду, олохтоохтор аһыйалларын ааһан айыыргыахтарын сөп. Иччилээх күөл өссө уу оҕустаах диэн ааттыыллар кырдьык. Арыт күһүн мууһа хаба ортотунан куулаттан халдьыаҕа тиийэ үлтү күөрэлэнэн икки-үс сиринэн хайа тыырыллыбыт буолар. Оччоҕо дьон уу оҕуһа оонньообут, быйыл кыһын хайа эрэ кырдьаҕас туораары гыммыт дэһээччилэр. Кэм туох эмэ баар буолан мууһа итинник дьиктитик хайа солоноро буолуо, атын күөллэр тоҕо эрэ инньэ гымматтар. Майы баалы уонна бу эбэ эрэ уу оҕустаах аатыраллар, оннооҕор кыракый күөллэри көһөрөргө кырдьаҕастар ойууну даҕаны ыҥыран алҕатар идэлээхтэр. Хата бачча чугаһаабычча хосхойор ойууҥҥа бара сылдьыахха, тылын ылыахха, кэпсээн оҥосто сылдьыбат ини билиҥҥиттэн тыл-өс тарҕанара сатаммат, чып кистээн сылдьан үлэҕэ турарга биирдэ ыйааҕа көрдөрүллүө. Өмүрдэн оҥордоххо өй булан үҥсэ-харса охсуохтара суоҕа, бүтэр бүппүтүн, көһөр көспүтүн кэннэ чэ, хайаатыннар даҕаны, мөндүрүөллэнэн тахсыбыт өрүөллээх бэчээттээх ыйаах сыттык анныгар сыттаҕа дии. Оҕонньор олорор кураанах тиитин көрдө көрбүтүнэн күөл уҥуортан биир мэкчиргэ көтөн тэлбээриҥнээн кэлэн хаппыт чыпчаалга түһэн кэбистэ. Уонна төбөтүн лэкээриҥнэтэн кынньах гына-гына кинини көрөн эрилиҥнэтэ олордо. Оҕонньор көллөр ойоҕо Маарыйа удаҕаны саныы биэрдэ, этин сааһа аһыллан иэнэ кэдэҥнии-кэдэҥнии атын диэки хааман баһылдьыйда. Баҕалаах диэн алаас хоту сыын өҥөс гына түспүтэ, хосхойор ойуун дьиэтин айаҕар олох маска күн уотугар сыламныы олорор эбит. Хата баар эбит диэн сабардам үөрэ санаата. Олбуор айаҕар кэлэн түһэн баран атын баайбакка эрэ кинини көрөн олорор ойуун диэки илиитин таллах гыннарда. «Саба, кэл эрэ манна!» Атын эргилиннэри тардан чугас кыс маска тиийэн биир дүлүҥҥэ олорунан кэбистэ. Ньилбэгин ортотугар тиийэр уһун кугас торҕо сонноох, эргэ сарыы ыстааннаан нүксүччү барбыт хатыҥыр оҕонньор чэпчэкитик хоодьороҥноон тиийэн кэллэ. Олбуор аанын ортоку сүллүгэһинэн кыбыллан тахсаары төҥкөс гыммытыгар сиэл курдук күкээркэй баттаҕа үрэл гынан сирэйигэр саба түстэ. Олбуору тахсаат ньолох гынан үөс курдугунан чолбоодуччу көрбүтүнэн утары хааман кэлэн сабардам иннигэр турунан кэбистэ. Кэл манна олор, сабардам дүлүҥү лап гына оҕуста, ойууну кэккэлэһэ олорунан кэбистэ. Хата бааргына түбэстим, эйиэхэ наадыйан кэллим, хайдах олороҕун? Ээ, кэмминэн сытабын кырдьыбыт киһи быһыытынан туохха наадыйан көтөҕүлүннүн? Убайым кырдьаҕас сылбын ылынар инигин. Ыарыыга барымына, суох ыарыы буолбатах. Тугуй, кэрэх туруоттарыаххын саныыгын дуо? Кэрэх туруораҕын дуу, хайыыгын бэйэҥ билиэҥ иһилэхтээх соҕус кыһалҕаҕа ыллардым. Ол тугуй, кыыл буулаата дуо? Суох, күөл көһөрөргө ыйаах ыллым. Хайа күөлү? Халаҥааттаны. Ойуун уҥуох сирэйин ньолох гыннаран баран утары хайыһа түстэ, саҥата суох таалбыт курдук батары көрөн олорбохтоото. Ол сир халлаан үөскүөҕүттэн олохсуйбут улуу күөл эбээт. Киниэхэ санааны уурар сэттээх-сэмэлээх буолаарай? Ото ол иһин эйиэхэ кэллэҕим дии, алҕатан, көрдөһүннэрэн көрөөрү. Кэбис, киэр буол, түктэри тылы тылластын. Ол улуу эбэ иччитэ Дархан Аххан хотун быһыылааҕа биирдэ эмэтэ уу сэбин алгыы киирдэххэ эчикийэ иҥиэттэн эйэ-эйээх диэн биэрбэтэ сүрдээх буолар. Ону баран оннугутуттан огдолута түгэҕин түгэххин чөҥөрүтэ, киэпкин кэбиритэ кэллибит дии турдахха киһи бэйэтин былдьатар суола. Кинээһим тойонум миигин баалаама. Сэмэлээх суҥхалаах даҕаны буоллаҕына ол буруйа эйиэхэ буолуо дуо, миэхэ буоллаҕа дии. Үрдүкү сууттар көҥүллээбит суолларыгар мин даҕаны айыыны-буруйу сүгүөм дии санаабаппын. Хас даҕаны нэһилиэк аһыйар күөлэ буолуо, дьонун-сэргэн утарылаһыахтара суоҕа дуо? Ону кытта аахсыллыбат. Көҥүлэ ыйааҕа бүтэн көһөрүллэрэ эрэ хаалан турар суол. Эрдэттэн айдаан булан абааһы көрөн билигин кистиибин. Икки атахтаахха этимэ. Дьэ уонна ону-маны дойҕохтообокко хорор күммүтүгэр баран алҕаа. Онно туох наада буоларын эт. Дьүһүннээх сүөһү туттараҕын дуу, кэрэх туруораҕын дуу, баҕар кутуруксут ойууннанарыҥ буолаарай. Хосхойор ойуун умса туттан баттаҕа сирэйин саба саҥата суох өр соҕус баттаҕа сирэйин сабан саҥата суох өр соҕус көҕүс түһэн олордо. Чэ, ытык кырдьаҕас убайым оҕонньор тылбын ылыннаххына эрэйгэ биир эмис убаһаны биэриэм, сабардам куолаһын намтатан ньуҥуолбардык саҥарда. Ойууну баттаҕа үрэл гына түһэр диэри эмискэ өрүү илгистэн көнөн кэллэ тура эккирэтэ. Хандаалаан баран атынан даҕаны состордоххуна барыам суоҕа. Күн сирин көрө түһэн баран өлүөр буол өлөр баҕалаахпын. Ол улуу эбээ ыар тыынын кырдьан бүтүк буолбут киһи уйарын биллибэт. Атын эдэр ойууҥҥа булан алҕат. Ойуун олбуорун диэки хоодьуйан эрдэҕинэ сабардам өрө бардьыгыныы түстэ. Хара буор, сэрэн, мин күөлү көһөрөөрү сылдьарбын кимиэхэ эмэ кэпсээбиккин биллэрбин эрэ кэлэн бу кымньыынан иэнин иири килбэйиэр диэри үлтү таһыйан барыам. Сабардам муос уктаах үс салаа өрүү кымньыытынан күөрэҥнэттэ. Өйдөөтүҥ дуо? Ойууна кэннин да хайыспакка саҥата суох дьиэтин диэки хопчороҥнуу турда. Сабардам кыһыйбыт уоругар уҥа атаҕынан сири тиҥилэхтээтэ. Бэйиккэй дьэ сэрэн, тыыҥҥын иһиллиэм, икки атахтаахха быктаран көрөөр эрэ. 19. Сайын номнуо бүттэ, Сэмэнэ паастаҕа күһүҥҥү силбиктэр саҕаланнылар. Отчуттар Амыдайтан уонна Ойоҕос үрэхтэн тахсыталаатылар, хотон балаҕан туттанааччылар эрэ тардылыннылар. Ким даҕаны дэлэйдик оттоннум диэбэт, кур ото суохтар сүөһүлэрин лаппа кыалыгытарга күһэлиннилэр. Ахсааннаах ыал дойдуга кыстыыр кыһына буолла. Бурдук даҕаны чычырбастык үүннэ. Дьэллэм дьэбдьиэ Сомоҕоллойго оҕустарбыт алта сыарҕа отунан бүттэ, онтон-мантан сир от сураһан көрдө да салааны даҕаны булбата, онон биир ынаҕын тиҥэһэ кунанын икки тыһаҕаһын борооскуларын, убаһаларын барытын өлөртүүрүгэр тиийэр. Ону санаатаҕына түүн уута кэлбэт. Миитэрэйинээн төһөлөөх баҕаран туран хайдахтаах сыранан сылбанан сүөһүлэрин уонтан таһаарбыттара буолуой. Билигин ньирэйдиин кулуннуун 15 төбөлөөхтөөх, төбөлөөхтөөх. Онон Баай огдообо аатыран дьону ордук санатар, онтуката биир дьыл иһинэн эстэр. Оттон эһиил алааһа үүммэтин икки ынаҕыттан илиитин соттор. Оччоҕуна оҕотунаан ыал устун бараллар, аҥардас олорон абыраныа суох. Дьэбдьиэ сотору-сотору Сомоҕоллой Бүөтүрү санаан кэлэр, быһайын миэхэ кэргэн таҕысса бардамтан арахсабын, туспа ыал буолуох диэбитэ буоллар, улаханнык олуллара хаалта. Кыайан аккаастыа суох курдуга, өссө аһыммыта буолан хайдах эрэ бэйэтинэн тыллана олорбута, ону киһитэ өнүйбэтэҕэ. Арай онно кэпсэтэн холбоһон кэбиспит буоллуннар, оччоҕо билигин букатын уларыйбыт буолуох этэ. Соҕотохто сэттэ кэргэннээх ыал түөрт оҕо аҕалаах ийэтэ буола түһэллэр. Киһитэ оту булан аҥарга да ылан үрэҕинэн тыанан оттуо этэ. Онтон дьыллар көннөхтөрүнэ баҕар кимнээҕэр ньир курдук ыал буолан барыахтар этэ. Арааһа сыыстарда дуу, хайаата. Сабардамтан арахсар туһунан истэн баран Бүөтүр эрэйдээх этимэ даҕаны дьол бу буолуо этэ диэхтээбитэ. Онуоха икки эрэйдээх буруйдаах эн биһикки холбоһуох диэтэр эрэ бүтэр буоллаҕа дии. Эчити хааллын. Бүөтүр эппитигэр дылы оҥоһуу оннук буоллаҕа. Хата били ыйыттарар дьон быһа субуруһан баран анды кэлэрин курдук аҕырамнаан хааллылар дии. Сай устатыгар биирдэ киһи кэлэ сураһыннара сылдьыбата. Дьэбдьиэ иирдэ олорор сүөгэй арыыламмытын ыгаары муус киллэрэ ампаарыгар таҕыста. Соҕуруу суолунан үчүгэй өрүүнэ киирэн иһэрин көрдө. Тоҕо кэллэҕэй, Суон Бүөтүртэн сурах илдьэ истэҕэ дуу дии санаата. Үчүгэй Өрүүнэ сааһыгар сабардамнарга сыстан ыанньыксыттаан олорбут соҕотох кыыстаах огдообонон кырдьан эрэр дьахтар. Дьэбдьиэ кинини кытта соччо бодоруһан билсибэтэҕин иһин үтүө дьахтар диэн үгүстүк истэр, онон иһигэр улаханнык ытыктыы, сөбүлүү саныыр хотун хаан курдук көрөр. Кини манна Мэнээк сылдьааччыта суох ханнык эрэ наадаҕа истэҕэ. Дьэбдьиэ ыалдьытын эйэҕэстик көрүстэ, сылабаар туруоран, сүөгэй үүттээх хойуу чэйи иһэттэ. Дьиэ эргиннээҕиттэн саҕалаан ону-маны үгүһү кэпсэттилэр, сабардамнар олохторун-дьаһахтарын ымпыгар-чымпыгар тиийэ ырыттылар. Өрүүнэ ордук Илибиэтэ эмээхсин, Тэрэнтэй оҕонньор турунан туран Сомоҕоллой Бүөтүр уонна Чабычах Татыйыынаны хайдах эр-ойох оҥорбуттарын күлэ-күлэ сиһилии сэһэргээтэ. Иккиэннэрин Ыҥыран ыланнар эт сиэппиттэр, чэй иһэрдибиттэр уонна дьэ холбоһуҥ диэбиттэр. Онуоха эй да ээх да суох үһү, Илибиэтэ эмээхсин балтынын хоххуллар хобороонньунан саҥа сылга сылгы көхсө тэллэҕи, улахан куобах суорҕаны хаҥас улахан ампаарга орон оҥотторбут. Дьонноро дьиэлэригэр тахсан баран били ампаардарыгар киирэн биэрбэтэхтэр. Онуоха туран эмээхсин бэйэтинэн тахсан кыыһын ампаарга утаарбыт уонна Бүөтүр тахсарын кэтээн балаҕаҥҥа киирэн саҥата суох олорон кэбиспит. Киһитэ син сүгүннээмээри гынна диэбит курдук бэйэтин сыттыын кыбынан баран саҥата суох тахсан барбыт. Бүттэҕэ ол, үс хонон баран Туоллаҥа үрэҕэр оттото ыыппыттар. Кыыска оҕонньордоох биир тыһы тиҥэһэни чаастаабыттар. Ити кэнниттэн кэпсэтии аны наар Суон Бүөтүр туһунан буолла. Нанайбах диэн куоратчыт билэн-көрөн тахсыбыт Суон Бүөтүр ойох ылыах курдук үһү. Улахан сарай чугаһыгар олбуордаах сааһын тухары баһа Баһаарга чуолҕаннаах нуучча дуу, дьэбириэй дуу атыыһыт оҕонньоро баар эбит. Ол оҕонньор саас өлөн хаалбыт, дьиэтэ-уота баайа-дуола урут эргэ барбатах отуттан тахсыбыт, ол аата Суон Бүөтүртэн биэс-алта сыл аҕа, соҕотох кыыһыгар хаалбыт. Суон Бүөтүр быйыл сайын ол дьахтартан арахпат үһү. Арай дьиэтигэр сылдьар курдук баскыһыанньаҕа баран, хонон-өрөөн кэлэр буолбут. Ол да буоллар тоҕо эрэ аҕатын аахха кэргэннэнэн эрэрин туһунан тугу даҕаны илдьиттээбэтэх. Иккиттэн биирдэрэ биирдэрэ быһаарына илик буоллаҕа. Онон табылыннаҕына Суон Бүөтүрүн соҕотохто олбуордаах куорат атыыһыта буола түһэр, баҕарбыт баҕата туолар. Үчүгэй өрүүнэ чэйдээн бүтээт, сөрүүкүөх диэн дьэллэм дьэбдьиэни ампаарга ыҥыран таһаарда уонна кэлбит тустаах наадатын дьэттэ. Өрүүнэни Тумарыкыап Киргиэлэй, Тумара Киргиэлэй, Дьэбдьиэ санаатын бил диэн көрдөһөн ыыппыт. Оточчутугар чугаһаан эрэр ол тухары дьахтарга дураһыйа илигэ. Дьэ, дьиэлэнэргэ-уоттанарга толкуйданнаҕа, бэйэтэ сайаҕас, дьоҥҥо үчүгэйдик көстөр кэлби-барбыт киһи сабардам наадатыгар сылдьан дьаһалга, ылсыыга-бэрсигэ элбэхтик эрилиннэ, онон сүөлэннэҕинэ, астаннаҕына бэйэтин иннин кимнээҕэ көрүнүөн сөп, арай оччотунан-маччатынан мөлтөһүөр буолуо. Өрүүнэ кэпсээнин Дьэбдьиэ улаханнык сэҥээрэн иһиттэ, иҥэн-тоҥон хаста даҕаны ону-маны ыйыталаста, дьахтар атыттар курдук наар хайҕаабата, суорумньулуур киһитин итэҕэстэрин эмиэ ахтан аһарталаата. Сабардам Бэлэмигэр сылдьан үбү-аһы оҥорору билбэт, ас-таҥас халлаантан түһэр курдук саныыр буолуохтаах, өйдөөх эрээри өс киирбэх омуннаах, онон арыт сыыһа-халты үктээн очурга оҕустардаҕына, тэхтиргэ тэптэрдэҕинэ даҕаны көҥүллээх. Ол эрэн оҕолонноҕуна, урууланнаҕына түспэт ийэ олохтоох өйүн-төйүн булуон сөп диэн Өрүүнэ кэпсээнин итэҕэтиилээхтик түмүктээтэ. Сабардамҥа туга буолан ити сыста сылдьарый, баалаан хамначчыта буолаарай Оо, суох, хамначчыт буолбатах, ийэтинэн ыраах, ырааҕынан аймаҕа, аҕалара өлөрүгэр сүүрбэччэ сүөһү хаалбытын убайынаан үс көмөлө Өлөксөйдүүн үллэстибиттэрэ. Онтуката ааспыт сукка икки сыл иһинэн, иһинэн эстибитэ, дьэ, онтон ыла сабардамнарга сыстыбыта. Кэргэннэннэҕинэ ол тойонуттан арахсар киһи буолуо дуо? Иһигэр хайдах толкуйдаах киһи буолла дьэ ону билбэтим. Сабардам дьиэтигэр-уотугар кийиит дуу, туох дуу курдук көһөн сүктэн барарбыттан чаҕыйабын эбээт. Сатахха буоллара Суон Бүөтүр ыйыта сылдьыбыта ону бука өһүөннүүр кырдьаҕастар буолуо. Ону билбэккэ олороллор быһыылаах. Мин даҕаны ити саҥа иһиттим ээ. Уола нуучча дьахтарын ылыах курдук сураҕын истэн баран Илибиэтэ эмээхсин ол аата оҕотун сүөһүтүн аһын биһигини барыбытын быраҕар киһи буолбут диэн миэхэ бэркэ муҥаммыта. Манна Мөлөкүүрэп кыыһа Кырбыйдаанаптар кийииттэрэ бэйэтэ сүөһүлээх-астаах сирдээх-уоттаах эдэр үчүгэй дьахтар иллэҥ олорор. Ону баран кэпсэтиибиппитин буолумматаҕа, ол нуучча дьахтарыгар иирэ сылдьар эбит буоллаҕа диэн бэркэ саҥарбыта. Дьонугар буолуммата дьиҥэр сөбүлээбэт эрээри кэлэн ыйыта сылдьыбыт эбит дии, Дьэбдьиэ абатыйа быһыытыйда. Дьонун тылын быһа гымматаҕа буолуо. Икки ойохтоноро гынара дуу? Ээ, сама оннук үһү. Эйиэхэ тэҥэ суохпун диэбиппэр улаханнык уордайбыта быһыылааҕа. Буолумна, кини бэйэлээх дьахтарга сирдэриэм диэ дуо? Өссө иккиһин эргиллиэх курдук тылласпыта. Аккаастатан баран иккиһин эргийбэт ини, ол тутатына кыһыытыгар эппитэ буолуо. Сабардамнар уолбутун сирбитиҥ диэн сирэй хараҕанньаллара буолуо. Сатаан олордуо суох курдук буоллахтарына бэйэҕит сүөһүлээх, көлөлөөх эдэр дьон санаатаргыт эрэ кинилэртэн арахсан ханна баҕарар баран туспа ыал буолуоххут буоллаҕа дии. Оннук. Чэ, чоол Киргиэлэйи ыыта сылдьыым. Ыыт кэллин кэпсэттин. Огдообо дьахтары ыларын бэйэтэ кэрэйбэтэҕинэ оҕобун туора көрбөт буоллаҕына барыам буоллаҕа дии. 20. Биир киэһэ Куонааска аҕатын аахха кэлэн сылдьан Сабардам оҕонньор Тэйэ үрэҕэр от күрүөтэ тута сырыттаҕына ыйдаран тиийбитин сэһэргээтэ. 15 хонукка кэлэн буорда хаһан кулу, кыраны киһи хараһыйбат улахан наадалаах үлэтэ ыкта. Хамнаскын үчүгэйдик төлүүбүн. Ый аҥарыгар тилэри үлэлииргэ уулаах тыһы, бургунаһы эбэтэр аттаммыт кунаны биэрэбин. Өссө онно үс муунта табааҕы, биир чэйи уонна арсыын сиидэһи эбэбин диэбит. Туоха иччитэ тимэҕэ сөлүннэҕэ, иһиччит оҕонньор түөһүн тарбанна. Өлгөмнүк хамнастыыр эбит, ол туох буорун хастарар үһүнүй? Дьэ, ону эппэтэ. Үлэлииргэ тылгын биэрдиҥ дуу? Тойонум көҥүлүө суоҕа диэбиппин 15 хонукка улассыа, бэйэм кэпсэтиэм диэбитэ. Көлөҕө дылы, улассан буолан. Көҥүллэттэҕинэ үөрүүнү кытта бардаҕыҥ дии, хата аны оҕустанан хаалаайабытый, иһиччит Ньукулай эгди буолла. Бэйэ эрэ, арба, Сиҥнэйэ уола Өлөксөйү биир убаһаҕа эмиэ үлэҕэ кэпсэппит диэбиттэрэ ээт. Оттон Сомоҕоллойо атын даҕаны эр киһи хамначчыттара элбэх ини, туох айылааҕы хастараары соччо элбэх үлэһитэ кэпсэттэҕэ, эчи манньата да боччума бэрт. Киэҥ, дириҥ булууһу хастарар ини. Булуус хаһыытын 15 хонукка соҕотох Сомоҕоллойо үтэриэ. Ол аайы сүүһүнэн хаамтарбатах баҕайыта ини, арай күөлү хордороро буолуо дуо? Хайа күөлү хордоруой? Санаатын уурдар эрэ хайа баҕарар күөлү көһөттөрүө. Аны баайдар күөллэри көһөрөр айынаттанан эрэллэр. Боһомо кулуба саас аайы бэйэтэ сүүстүү андыны сиир, буоратайын күөлүн көһөрөн кэбиспит дииллэр. Биһиги тойоммут хайа эмэ улахан эбэбитин түһэрбэтэр, анды түһэр, муҥхаланар күөллэрдээх буоламмыт атын нэһилиэктэри ордук санатабыт. Халаҥааттар арҕаа баһыгар олохтоох Сыбыдах аҕатын ууһун чарчыыната сүүрбэччэ сүөһүлээх Ньаҕыйаан диэн сааһыра барбыт киһи дьиэтигэр ыга кыыһыран киирдэ. Үтүлүктээх бэргэһэтин көхөҕө ыйаабакка атах ороҥҥо сарк гына быраҕыталаан кэбистэ уонна кэтэҕириин ороҥҥо иистэнэ олорон ньылба маҥан сирэйдээх эдэр ойоҕун кытархай хараҕынан кынчарыйда. «Бурдуккун тарпакка оллоонноон баран олорбуккун дии, күнү-күннүктээн томорооҥҥун кытта сэлэспитиҥ буолуо» Бу күтүр эмиэ күнүүлээн күтүрү сытыйда, туох буолан киҥэ холлон кэллэ, дьахтар аа-дьуо хамнанан ииһин хомунна, холумтаҥҥа турар чаанньыгы уот үөһүгэр сыҕарытта, онтон хардаҕас ылаары аан чанчыга тиийэрин кытта томороон Ньукулай киирэн кэллэ. Дьахтары харбаары сабдыс гынан иһэн, ньаҕыйаан уун-утары хайыһан олорорун көрөн тохтоото. Уҥа ороҥҥо хонойон тиийэн көкөҕө көхөҕө таҥаһын ыйаталаата, көхсүн этиппэхтээтэ. «Хайа кэлбиккин дуу, солуҥҥун тоҕо тэбээн кэбис, кинээһиҥ туохха мэҥийбитий?» Ньаҕыйаан түҥнэри хайаан саҥата суох олордо. «Хайа бу тоҕо сымыһаххын быһатырдыҥ, ыарыйдыҥ дуу тугуй? Ыалдьыбаппын. Оччоҕо туохтан тырымтан саҥаҕыттан маттыҥ? Сабардым мөхтө дуо? Мөхпөт, күөлбүтүн көһөрөр үһү. Көһөрөр үһү даа, ханнык күөлү? Хаҥас эбэни. Томороон өрө хонос гына түстэ. Ньаҕыйааны субу саҕатыттан ылан сахсыйах курдук кырыктаахтык көрүтэлээтэ. Бу баҕайы иирэн кэлбитэ бадаҕа. Аны эбэни көһөрөллөр диир дуу, дьахтар уокка ууран иһэр хардаҕаһын туппутун эрин диэки хайыһан турда. Онно мин буруйдаахпын дуо? Сүптүр. Ньаҕыйаан ойоҕун ыккайда. Томороон кыана туттан олоппос синин ылан киһини кытта кэккэлэһэ олорунан кэбистэ. Бэй аргыый, ньаргый, киһилии кэпсээ. Туох диэтиҥ? Халаҥааттаны көһөрөр буолтар дуо? Куораттан ыйаах тахсыбыт, сабардам 20 үлэһити туруоран өйүүҥҥэттэн ыла таралай тамаҕын хордорбутунан барар үһү. Биһиги аҕа ууһун кыттыһыҥ диир. Киһитэ эбии туруорун күөл оннун уонтан биирин эһиэхэ биэрэбин диир. Ону эн сөпсөстүҥ дуо? Миэхэ уонна эйиэхэ күрүө аҥардыыта сири анаан быһан биэртэлиэ үһү. Миэхэ ол тоҕо? Сэрэйдэххэ, утарыласпатын кэлин кэлэн көмөлөстүн диэн ини? Көмөлөстүн ээ өссө. Мин киниэхэ көмөлөһүөм. Оттон эн утарыласпатыҥ дуо? Мин утарылыһыам дуо? Күбүөрүнэ сууттан бу ыйаах баар дии-дии суорҕан саҕатык кумаҕаны нэлэҥнэтэр. Күөл оннугар күрүө аҥара сирдэнээри онно иҥсэрин сөбүлэһэ турбут сирэйин бу мүччүруттан олордоҕо. Томороон сөмүйэтин киһи сирэйгэ тирэтэлээтэ. Өрүү акаарыгынан сылдьан өлүөх киһийдээҥҥин. Аарынан тоҕо миин үөҕэҕин? Бар, этэ бэйэтигэр. Этиэ суоҕа диэтэҕиҥ дуу, соҕотох сарсын бүтүн нэһилиэги атаҕар туруорум, улууска тиийэ киирэ сылдьыам, тыыннаахпына көһөттөрүөм суоҕа. Хойгуонан урут мин көхсүм хараҕын тобулу охсон баран эбэни хоруохтара. Сабардам хоруонай буора буолбатах, бүтүн нэһилиэк күөлэ. Тулатыгар үс аҕа ууһун сирэ баар. Хас да нэһилиэк муҥхалаан аһыыр, кустаан, хаастаан сиир күөлэ. Бүтүн аҕа ууһа ууланан олорор. Ону бэйэтин өлбүгэтин курдук ылла да көһөрөн кэбиһиэ үһү дуо? Нэһилиэгин дьүүлэ суох, кистээн куорат тойотторугар бэрик биэрэн ыйаах ыллаҕа дии. Тыһыынча сүөһүлэнэргэ турунан эрэр буолбат дуо? Дыгыйа удаҕаны ынахсыт таттаран 500 сүөһү кутун сүрүн тиэргэнигэр иҥэрбит ааттаах. Бэйэтигэр биир оччо баара буолуо. Оччоҕо нэһилиэк сирин бүтүннүүтүн даҕаны апчарыйдаҕына тук буолуо суоҕа. Соҕотоҕун бөө дииргэ, соҕотоҕун сабардыырга толкуйданнаҕа. Томороон сүүс киһиэхэ кэпсээн эрэ курдук күөмэйин муҥунан саҥаран доргута олордо. Суох, сытан биэрбэтэх аһатанар, бастаан улуус суруксутуттан, кулубаттан, бэйэтиттэн даҕаны ыйытан көрүөххэ, эрдэ билбит буоллар үчүгэй суруксут киһини булан үҥсүү оҥотторон түһэриэх баар этэ. Таһыттан тыаһа суох сэгэс гынан ыаллыы олорор көллөр ойоҕо Маарыйа удаҕан киирэн кэллэ. Хайа бу туохха бачча бардырҕаатыҥ Ньукулаай, тугу үҥсэргин эттиҥ? Кулгааҕын хараҕын бүлэнэн өрүү тугу да истибэк Кинэн бэркин, күөлбүтүн көһөрөн эрэллэр. Ханнык күөлбүтүн? Хаҥас эбэни. Оо, өлүө эбит. Киһи эҥин-эҥин истэн. Маарыйа эмээхсин сүрэҕин туттубутунан аттыгар турар талах олоппоско олоро түстэ. Итини истиэм иһин эбит ээ. Бэҕэһээ түүн түһээтэхпинэ дьиэбэр биир билэр курдук саныыр эмээхсиним көтөн түстэ киирээт холумтаным иннигэр кэлэн уот диэки хайыһан сирэйин саба туттан бүктүйэн саҥата суох олордо. Өйдөөн көрбүтүм аастыйа маҥхайбыт баттаҕа сиргэ тиийэн намылыйбыт, хайдах эрэ куттанан баттатыах курдук буолан уһуктан кэлбитим. Сүрэҕим дэлби сэлибирээбит. Туох түһэ буоллаҕай диэн бэҕэһээ бүгүн быһа төлкөлүү сатыы сылдьыбытым. Хайа ытык хотун санааҕа ыллараары гыннаҕай диэбитим ити эбит дии. Саҥата суох удаҕан түүлүн иһиллээн толлоруттан олорор томороон Ньукулай ийэ эмээхсин батарыта көрдө. Итиччэни истэн баран таах олоруоххут дуо, дьону-сэргэни тардан дьүүллэһэн кырдьык, үҥсэр баар буоллаҕына үҥсэн-харсан хаалыахха баар. Эдьиийим эмээхсин өйдөөҕүн өйдөөх сөпкө эттиҥ, мин эмиэ инньэ дии олоробун. Бу чарчыынабыт, тойоммут ааттаах биэс үлэһити биэрэн өссө көһөрсөргө кэпсэтэн кэлбит. Соххоруола иирдэҕэ дии, аҕа ууһун утары туруорары туруорарын оннугар кинээс эппитин толоруом суоҕа дуо ньаҕыйаан бүк түһэн хомуһулун тэллэҕин имитэ олордо бу тойон өйүн көрөрө чарчыынаны кинээс эппитин барытын толоро сырыт диэн талаллар үһү дуо аҕаҥ ууһун баттатыма көмүскэс тылгын өскүн тиэр диэн чарчыына оҥороллор ини томороон кэлэйбиттии сапсыйан баран тымтык ылан табааҕын уматынна ону өйдүөх киһи дуо ити хаҥас диэкиттэн ойоҕун кэлэйбит саҥата эҥээтиннэ. Томороон сарсыарда бараары атын ыҥырдана туран мас-мастыы сылдьан ньаҕыйааҥҥа ордооттоото. Чэ бүгүн күөлү көһөрөн эрэбит диэн дьоҥҥор-сэргэҕэр барытыгар кэпсээ, биэриэх буолбут биэс киһигин буол төһө үөрэллэр эбитий? Томороон нэһилиэк ородобуойугар тэбиннэрэн тиийбитэ ыт охсор киһи суох, остуорастыыр хорохоо тойоҕо кинээс кэлэ сылдьыбатаҕа уонча хонно суруксут сотору кэлиэ диэтэ. Киһи Тахсан атыгар баран иһэн алаас хоту өттүттэн биир сарыы этэрбэстээх эдэр оҕо хааман чуочарыйан иһэрин көрөн тохтоото. Былырыын Чуораайы икки кылаастаах оскуолатын бүтэрбит нэһилиэккэ саҥа сурук суттаан эрэ Чыычаахап Ньукуус диэн Сэргээнэй уолу чугаһаат дорооболоһон тоҥхох гынна уонна ааһа хаамта. Тохтоо эрэ Ньукуос, кинээс бүгүн кэлэ сылдьыа дуо? Суох, кэлбэтэ буолуо. Бу ородобуойугар олох сылдьыбат эбит дуу? Ээ, сылдьааччы, бу күннэргэ туох эрэ улахан кыһалҕаҕа ылларда быһыылаах. Ол туох кыһалҕатыгар түстэ? Дьэ, ону билбэтим. Куораттан туох ыйааҕа таҕыста? Суох, ыйаах тахса илик. Оттон Халаҥаатта күөлүн көһөрүҥ диэн ыйаах тахсыбыт үһү дии. Оннук ыйаах баарын билбэтим. Дьэ, бэрт доҕор, олох кистээн сылдьыбыт буоллаҕа. Томороон Чуораайылыыр айан суолунан баран истэ. Сабардамнар алаастара уҥа өттүгэр эҥил Эҥэлдьийэн көстүбүтүгэр таарыйан ааһыан саныы-саныы саараата, көрсөн даҕаны диэн таах кыыһырсыы этиһии буолуо, киһилии кэпсэппэттэрэ биллэр уордайын ону-маны сыыһа-халты саҥаран аны тылга тиҥнэ сылдьыа. Сыыр анныттан аттаах киһи хорохоччутан тахсыбытын көрөөт, тумара киргиэлэ иһэрин биллэ. Суол аас ыһыытыгар көрсөөрү атын тиҥилэхтээтэ, киһитэ тиэтэйбитэ сүр. Хайыһан көрө-көрө айан суолун туораан ааһа хантаһата эрдэҕинэ томороон илиитин даллах гыннарда уонна хаһыытаата: «Тохтоо эрэ, доҕоор, наада баар!» Тумара тохтоон биэрэн атын эргилиннэрин утары хаамтаран кэллэ, томороон олохтоох кэпсэтэрдии атыттан түстэ. «Киргиэлэй, хайа бу ханналаатыҥ?» Тойонум наадатыгар болтоҥнорго, арчахтарга тиийэ сылдьыам. Мин эйигиттэн ыйытардаахпын, Сабардаахап кинээс Халаҥааттаны көһөрөн эрэр дуо? Көһөрөн-көһөрөн бу ол наадатыгар бардым. Ону ким көҥүллээбитий? Куораттан ыйаах ылбыт. Хаһан? Бадаҕа уола Суон Бүөтүр таһаарбыт. Ол аата бэйэлэрэ көрдөһөн ыйаах ыллахтара дии. Оннук ини бэрик биэрбиттэрэ буолуо. Хайаабыттара буолла. Эн бу туруммутуҥ сүрдээх, сөпкө көһөрө дии саныгын да. Бука аһыылаах күөл буолуо, дьон айманыахтара. Итинник саныыр эрээри ол күөл көһөрүүтүн дьаһалыгар тоҕо бачча турунну? Хайа, сыл аайы элбэх андыны сууһарбыт ким этэй? Эйиэхэ дылы киһи күлүкүччүйэр буолара дии. Дьэ кырдьык барахсан анды түһэр күөл этэ. Хайа уону соботун оҕото билэ-билэ тоҕо ньимиликээн буола сылдьаҕын дьоҥҥо кэпсээн этэн утары туруох баара. Истибитим икки эрэ хонно, барыта сири аннынан оҥоһуллан бүтэн сылдьар эбит. Оннооҕор үлэһиттэрин барытын бэйэтэ булбут, сарсыҥҥаттан саҕалыахтаахтар. Олору ыҥыра бу бардым. Ол дьон бары күөлү хорорго сөбүлэспит буоллахтара. Арааһа күөлү хоробут диэн эппэтэх быһыылаах үрдүттэн буор үлэтигэр кэпсэппит курдук. Оччоҕо ол дьоҥҥор тиийэн кэпсээ алдьархайы оҥорон айдааны тардан эрэр диэ, кэпсэтиилэриттэн аккаастанныннар. Ону биллэҕинэ тойонум миигин өлөрөр буоллаҕа дии. Өлөрүө суоҕа куттаныма нэһилиэк бүтүннүүтэ утары турдаҕына тардыныа. Хайдах эрэ мэһэйдээн сир тоҥуор диэри көһөттөрбөтөх киһи үҥсэн-харсан бука тохтотуо эбитэ буолуо. Киһи ылбычча тохтоппото буолуо, соруммута оҥостубута сүрдээх. Бүгүн үлэһиттэр аһыахтара диэн икки сүөһүнү өлөттөрөр. Арыгыта аһа барыта бэлэм, сарсын ойуун аҕалан күөл тамаҕар алҕатар, манааһыннатар үһү. Хамначчыттарын аймахтарын барытын ыҥырбыт, кыҥаттара, боппоохторо биэс буор хаһааччыны ыыталлар үһү. Бэйэтэ аҕыс киһиэхэ хойгу туттарда, аны ньаҕыйаан Бэҕэһээ эһиги аҕа ууһуттан биэс киһини биэриэх буолан барда. Онон 30 киһини туруорар. Ол дьон тугу тулутуохтарай аҕыйах хонукка хаһан бүтэрэр буоллахтара дии. Дьэ кырдьык сүрдээх тэринии эбит, ол да буоллар мин утарылаһан баран хаалабын. Бу үҥсэ улууска киирэн иһэбин. Киэһэ тахсан иһэн чугас эргиннээҕи аҕа уустарыгар барыларыгар сылдьыам, харсын баран туорайдаһыахха, үлэһиттэрин үүрүөххэ, нэһилиэк мунньаҕын ыҥыран көһөрөрү көһөрбөтү дьүүллэһиэххэ диэҕи. Эн таарыйа наҕыл Уйбааҥҥа, Даадар чаччыынаҕа сылдьан эмиэ эт кэпсээ, оннук айдаан тахсан эрэр диэн, үлэһиттэри уоран кик, сарсын кэлбэтиннэр айдааннаах иирсээннээх дьыала, онно кытта кыттыһымаҥ диэн куттаа, өрө туран күөлү көһөттөрбөтөхпүтүнэ кэнэҕэс дьоммут-сэргэбит махтаныа. Мин бэйэм андылыыр, муҥхалыыр күөлүм эрэ буолан аһайбаппын, норуот бүттүүн туһанар күөлэ, ону ол курдук санаа. Сөпкө этэҕин, дьоҥҥо кистии-саба этэн быктаран көрүөм, хайыыллар, бука боччум манньаны биэриэх буолта буолуо, хата эн үҥсэ киирэн иһэр буоллаххына таарыйа, аттыгылар дэриэбинэлэригэр баар судаарыскайдарга сылдьан сүбэлэтэн өссө үҥсүү суруттаран илдьэ киирдэргин бэрт буолуо эбит. Суруга суох аҥардас тылынан эттэххэ, баҕар, аахайыахтара да суоҕа. Кырдьык даҕаны, сөпкө сүбэлээтиҥ, хата ол дьону кытта сатаан кэпсэтиэм суоҕа. Балысылаап судаарыскай сахалыы кыратык билэр, тугу этэргин өйдүө уонна киһи көрдөһүүтүн ылынааччы, үҥсүүнү суруйааччы. Томороон айан суолуттан арахсан Улуу Сыһыы диэн үс биэрэстэ усталаах хочону халдьыатынан Имэҥиттэ диэн улахан күөлү үрдүнэн айаннатан дибдиһитэн истэ. Күөл үрдэ күн уотугар дьэбиннээх, тимир курдук килбэҥниир, көҕөрө-көҕөрө кытарталыыр. Аҕыйах түүн хаҥныырын кытта от-мас номнуо кэхтибит, Көтөр сүүрэр аҕыйаабыт, арай бараллара чугаһаабыт тураахтар мээнэ көтөн саргынаһаллар. Көһөн хаалбыт аттакылар дэриэбинэлэрин тобоҕо хас даҕаны хаптаһын хоруобуйалаах иччитэх дьиэлэр кубарыһан көһүннүлэр. Хоту уһукка ойдо олорор дьоҕус дьиэ таһыгар кугас баттахтаах киһи сылдьарын көрөн онно чуо тиийдэ. Басылай Уйбанов здравствуй. Здравствуйте, гражданин Попов. Түү буолбут кыһыл сирэйдээх күөх харахтаах нуучча утары хааман хонтойон кэллэ. Балысылаап баар да? Баар-баар, дома сидит, зайдем? Дьиэҕэ киирбиттэрэ Байыыска ииппит уола Дьэкиим остуолга чэй иһэ олорор эбит, кинини кытта кэпсэтэ турар Болеслав судаарыскай томороону көрөөт илиитин ууммутунан утары харчыһыйан кэллэ. «Здравствуй, Николай Попов!» Киһи олоппос диэки илиитин нэлэс гыннарда. Олор кэпсэ Кэпсэ. Кэпсиэн суох эн кэпсээ. Мин кэпсээ баар. Ефим кэллэ. Новость кэпсээ. Харсын князь Сабардаха праздник оҥордо баар. Күөл спускать будет. Күөл, күөл көһөрөр, томороон өйдөөрөй диэбиттии дьүлэй киһиэхэ этэр курдук тоҥхон гынан улахан баҕайытык саҥаран доргутта. Киһитэ соһуйан чынах гына түстэ. Халаҥаатта көһөрдө. Мин бырачыастыыбын сэпсиэм сыыһа. Суут наада, үҥсүү наада. Да-да, понятно. Эн протестыр, значит, киһи өрө мөхсө түстэ төбөтүн тараҕайын тарбаммахтаата. Ефим говорит, что Ирина тоже протестует. Она, однако, умная женщина, знает. Томороон тугу да өйдөөбөккө Дьэким диэки көрүтэлээтэ, бэрт өр кэпсэтэн балкыһыы буолла, Дьэким тылбаастаһан көрдө да, соччо туһалаабата. Кини тойонум сарсын ойуун кыырдарар, дьону мунньан аһатар күөл көһөттөрөр диэн кэпсээри табаарыһын Болеславы ол көрөн Ол көртөн матарымаары тыллыы кэлбит эбит. Томороон улууска үҥсэ киирэн иһэрин үҥсүүтэ суруйан кулу диирин өйдөөн Болеслав бэркэ мунаахсыйда дьыала ис хоһоонун ыйыталаһан билбэтэ, туох диэн суруйуоҕун булбата. Онон Василий Ивановичтыын сүбэлэстэ. Томороону кытта кулубаҕа киирсэ сылдьарга уонна онно тыл-өс буолан көмөлөһөргө уонна үчүгэйдик истэн-билэн баран наада буоллаҕына үҥсүүнү онно суруйарга быһаарынна. Инньэ гынан иккиэн чуораайылаатылар. Быраабаҕа кэлбиттэр улахан кулубалара Баһуомап бэҕэһээ куораттаан хаалбыт. Онон улуус суруксутугар Баайкыҥҥа киирбит наадаларын кэпсээтилэр. Киһилэрэ саҥата суох иһиллээн баран кулуба уонча хонугунан тахсыаҕа. Оттон кулуба эбээһинэһин билигин Доодоро быыбарынай толорор да тугу да кыайан быһаарыа суоҕа диэтэ. Бэҕэһээ киэһэлик Сабардаахап быраабаҕа киирэ сылдьыбыт, куораттан ылбыт ыйааҕын суруксукка көрдөөн аахтаран тахсыбыт. Куорат биир улахан суутуттан Земскэй управаттан ходуһаны кэҥэтэр наадатыгар олохтоох нэһилиэнньэ утарбатын быһыытынан бэйэтин үбүнэн Халаҥаатта диэн 80 дэһээтинэй иэннээх күөлү көһөрөрүн көҥүллүүргэ уонна 40 сыл устатыгар оҥорбут ходуһатын бэйэтэ бас билиитигэр хаалларарга диэн ис хоһоонноох көҥүл сурук эбит. Онон олохтоох нэһилиэнньэ утарар үҥсэр буоллаҕына хат көрүҥ диэн куорат суутуттан көрдөһүөххэ син сөп эбит. Ол күөлгэ сирдээх-уоттаах аҕа уустара мунньан дьүүллэстэххитинэ, уураах таһаардаххытына, үҥсүү суруйдаххытына, кулуба илии баттаатаҕына, куорат суутугар биһиги ыытыахпытын сөп, диэтэ улахан суруксут. Ол хаһан кулуба тахсыар диэри олоҥхолоох остуоруйа субу бүгүн хаппыраалы ыытан бопторон кэбистэххэ диэн томороон этэн көрбүтүн баайкын буолбата соҕотох кини киһи эппитинэн бүтүн куорат дьаһалын бопторор быраабым суох диэтэ. Биир аҕа ууһун аатыттан билигин үҥсүүнү суруйан туттарабыт диэн Болеслав эппитин эмиэ ылыммата. Чарчыны бэйэтин киирэн үҥсүбүтэ буоллар арыый сиилэлээх буолуо үһү. Томороон киһитин аҕалан дьиэтигэр дьиэтин таһыгар түһэрээт сабардамы кытта элбэх иирсээннээх тараҕай аҕатын ууһугар ыстаннарда. 21-ис. Сабардам оҕонньор күн бүтэйинэ турда, мүччү-хаччы таҥнаат таһырдьа таҕыста. Толоон иһэ туртайар муус хаһыҥа түһэн бытарыппыт. Үктэннэххэ хардырҕас буола сир кырса тортойо тоҥмут. Күһүҥҥү чысхаан өссө кимиэллэммит тыа баһа куугунас. Күн тахсан эрэ, чэ сытыаххыт туотуруҥ, хомунуҥ, оҕонньор балаҕаннары кэрийэ сылдьан дьоннорун уһугуннартаата. Үс дьиэнэн сүпсүнүһэн оҥостон хомунан барыы буолла. Иһити-хомуоһу таҥаһы-сабы уонна аһылыгы хас да акка ыҥырдан оҕустарга тиэйэн Дьахталлардыын, обургу оҕолордуун көһөн күккүрээн халаҥаатталаатылар. Ол тиийэннэр Таралай тамаҕын хоту сыырын үрдүгэр тыал түспэт, күн тыгар тыа хонноҕун иһигэр тохтоотулар. Чэ, хамнаммахтаан сотору үлэһиттэр кэлиэхтэрэ, уотта оттуҥ, эттэ буһарыҥ, чэйдэ элбэхтэ өрүҥ, ыраахтан кэлбит дьон аһаан баран үлэлиэхтэрэ диэн сабардам дьаһал биэрдэ уонна үнүрүүн кэлэ сылдьыбыт тумулун уһугар тиийэн күөлэ өҥөс гынна, күөлэ түгэҕиттэн түллэҥнээн, өрүтэ көбүөхтээн, үрүҥ күүгэнинэн үллэ-үллэ хараарыҥныы дьэбидийэн балкыырдаан балкыырданан аххан эрэр эбит. Ол субуутун курдук сүүнэ долгуннар бүгүллэҥнэһэн кэлэннэр хара сыырга ньир гына саайыллаллар. Күөл бүтүннүүтэ аҕылаан мэҥилдьийэ-мэҥилдьийэ ынчыктанан тиҥиргэтинэ тиҥиргэтэргэ дылы. Оҕонньор мууһу хайа тыырар уу оҕуһун санаата көһөрө кэлэн турдаҕым диэн өй төбөтүгэр охсуллан ааста. Куйахата күүрдэ, этин сааһа аһылынна. Иэнэ кэдэҥнии-кэдэҥнии төттөрү хааман күөһэдьийдэ күөһэлдьийдэ. Тоҕо кутум-сүрүм бачча долгуйда, баатыгарын алҕас дьаабыланан эрэбин дуу диэн уоһун иһигэр ботугураата, онтон мэччитэ ыытыллыбыт оҕус Оҕустар олоотоспуттарыгар көрбүтэ дараҕар муостаах маҥаас оҕуска сахсаанай ойуун тиэллэн иһэр эбит. Кэлиҥ манна оҕонньор ойууна ааҕы батыһыннаран тохтообут сирдэригэр тиэртэ: «Хайа, алгыскар туох нааданый?» Бүдүк буолбут уончалаах оҕо саҕа кыра оҕонньор сыарҕаттан нэһиилэ оронон турда, күөл тамаҕын диэки чарапчыланан көрдө, хайдыбыт тиит тыалга хаачыргыырын курдук саҥаран хаахынаата: «Ол күөл кытыытыгар өлөҥ саҕатыгар туспаҥ кутаата иитиҥ Сиэллээх хамыйахта ууллубут арыыта киллэрэн кугас тыһаҕас тириитин олбох ууруҥ. Ону хантан ылабыт, тоҕо эрдэ эппэтэххиний сабардам өс саҕа буолла. Ээ, чочоо, ханнык даҕаны тириитэ быраҕын. Сомоҕоллоой, баран ол хара үөт аннынан куулаҕа уотта отун эрэ, сэрэнээр уот баран хаалаарай. Куулаттан тахсан күөлү кырыйа үс киһи иһэрин дьон тоҕо эрэ атыҥыраабыттыы одууластылар. Бастакылара Томороон Ньукулай киэҥ киэҥник уурталаан хааман акылдьыйан кэлэн оҕус сыарҕатыгар эһэ үллүгү быраҕан сынньана олоро сабардам иннигэр тиийэн тохтоото. Тэрэнтэй Бөтүрүөп кырдьаҕас бу күөл көһөрө кэл бу күөл көһөрө кэллиҥ дуо? Көһөрөөйөбүн диэн кэллим. Кимтэн хантан көҥүллааххыный? Онно тоҕо наадыйдыҥ, эйигиттэн көҥүл ылабын дуо? Эн өлбүгэ сириҥ буолбатах бүгүн бүтүн нэһилиэк күөлэ үс аҕа ууһун хоруонай буора этэ диэ. Ону миэхэ тоҕо эттиҥ, билбэт үһүбүн дуо? Сабардам күөмэйин сонотто. Тыыннаахпыт тухары биһиги бу күөлү көһөттөрүөхпүт суоҕа. Онон эрдэ сылла айдааны тарпакка эйинэн төнүн. Төннүмээри кэлэн олоробун, эн бу туох тойон буолан манна дьаһалымсыйдыҥ? Торҕон да буолларбын дойдулаах сирдээх киһи быһыытынан тойомсуйар санаалаах кэлэн турабын. Эйигиттэн арыый атын тойоттор уураахтара баар. Ону эн миэхэ этимэ, эн ыйааххар сыҥтыахпын да баҕарбаппын. Нэһилиэк дьүлүгэр туруорбакка, бэрик биэрэн ылбыт ыйааххын биһиги билиммэппит. Ити хантан ылан этэҕин дакаастаабакка саатаайаҕын, сабардам түһэҕиттэн айат-тайанна түөһүн өтөччү тутунна. Ыйааххар этиллэ сылдьар буолбат дуо, олохтоох нэһилиэнньэ утарбатын быһыытынан диэн. Мин эйигин билиниэхпин даҕаны баҕарбаппын, кээр буолмантан сабардам субу туруох курдук өрө үллэҥэлии олордо. Мин эйиэхэ киммин биллэриэм, сибилигин күөспүн тоҕо тэбиэм, уоккун ыһыам, бэйэҕин муус ураҕаһынан үүрүөм. Томороон саҥата суох иһиллэ Саҥата суох иһиллээн, сэргэҥнэһэ турар дьон диэки көрүтэлээтэ, сыарҕаҕа хопчоллон олорор ойууҥҥа хараҕа иҥиннэ: «Эн манна тоҕо кэлэн сахсаллан олороҕун? Эйигин көһөрөбүт диэн күөл иччитин алҕаары көрдөһөөрү сабардам кинээс аньыытын буруйун чэпчэтээри кэллиҥ дуо? Алҕаан баҕастаан көр эрэ, эйигин баҕас саҕаҕыттан сахсыйыам». Бу туох буолбакка сахабара суох тыллаах киһи кэллэ, илэчиискэ дуу тугуй, үүрэн кэбиһиэххэ. Томороон саҕа Үрдүк дыгдаллыбыт киһи сабардам эмээхсинин тастыҥ сурдьа уот таһыгар хаамыталаан тыыллаҥнаата. Бу кэмҥэ тыа иһиттэн иһиччит Байаҕантай уола Силис Куонааскы силиргэхтээн таҕыста, дьон кэннигэр тохтоон сүгэһэрин түһэрдэ, баһымньытын сиргэ бырахта. Куонааскы хайа бу соҕотоххун дуу? Сабардам ыйытта. Оттон Сиҥнэйэ уола Өлөксөй ханнаный? Кэлбэтэ. Тоҕо? Эбэни хорору истэн дьулайда быһыылаах, Тоҥ Уйбаан, Нүксүйэр Сүөдэр уонна Хорчохой Хонооһой кэпсэтиибититтэн аккаастанабыт диэн илдьиттииллэр. Сабардан киҥэ-наара өссө алдьанна, сыарҕалы тастарыгар кулахачыйа сылдьар тумара киргиэлэй аттыгар бахсырыйан тиийдэ. Доҕор, эн бэҕэһээ дьоннорго барыларыгар сылдьыбытыҥ дуо? Барыларыгар. Сорохтор тоҕо кэлбэтилэр, бэҕэһээ кэлбэппит диэбэтэхтэрэ дуо? Хас да киһи бу эбэни көһөрөрү истэн саараабыттара. Ону миэхэ тоҕо эппэккэ сылдьаҕын? Булгуччу аккаастамматахтара төлөбүрэ улахан диэн ымсыырар этилэр, онон баҕар кэлээйэллэр диэн санаабытым. Баатыгарын ким эмэ киктэҕэ дуу? Сыбыдахтар диэкиттэн икки эдэрчи киһи сыбыдыһан кэлэн дьон таһыгар чугуруҥнаһа турдулар. Нохолоор, буор хаһа кэллигит дуо? Ньаҕыйаан Ыытта дуо? Суох, биһиги буор хаспаппыт. Тоҕо кэлбит оччоҕо? Уолаттар сабардамҥа хардарбакка туспа, тугу эрэ кэпсэтэ турар бэйэлэрин дьонноругар томооннооххо бардылар. Оҕонньор абарбыттыы тоҕустанан ордоотуу түстэ. Нохолоор, ньаҕыйаан ханнаный манна кэлбэт дуо? Киһи ыыппат дуо? Дьиэтигэр олорор киһи ыытар тыла суох. Бу хара түө күнү көрөр эри биэс киһини биэриэх буолан эрэннэрэн барбыта уонна бу олордоҕо хара ыкка мин тиийиэм киниэхэ Сабардам оҕонньор кыыһырбыт уоругар эрчим эпчиҥнээхтик өрө дөөдөрүс гынаат эргим-ургум хайыста ааҕардыы дьонун кэриччи көрүтэлээтэ. Нохолоор, сыарҕаттан баһымньылары күрдьэхтэрэ алтааҥ эрэ уонна киһи кэлимээри гынна быһыылаах, хайа хаһыа буоллубут. Ээ, киһи элбэх, били баарыын тыыллаҥнаабыт илибиэтэ тастыҥ сурдьу оҕонньор аттыгар дыыдаҥнаан тиийдэ. Биһиги үһүөбүт, икки киһи харсын кэлэр, кэпсэтиилээх дьоҥҥуттан түөрт киһи баар. Аны бэйэҥ дьонуҥ ахсыалар, хайа ким эмэ өссө кэлиэ, сүүрбэни эрэ кыайбат киһи буолар. Үлэлээбитинэн барыаҕыҥ, тугу тулутуохпутуй бачча элбэх эр бэртэрэ. Дьэкиими кытта хас да обургу уолаттар оҕус сыарҕатыттан сабыс-саҥа хатыҥ уктаах килбэччи сытыыламмыт тимир күрдьэхтэри лаһыгыратан аҕалан сиргэ чөмөхтүү бырахтылар. Онтон саҥа охсуллубут саҥа биилэммит уктаммыт баһымньылары ойутан аҕаллылар. Чэ, биирдии күрдьэхтэ. Баһымньыта ылыҥ, хоҥор Тоҥор тиийдэххэ, хойгуоланыллыа, Тэрэнтэй оҕонньор кэм даҕаны оҕуһун сыарҕатыгар олорор тоҥон өссө хопчоччу туттубут сахсаанай ойуунун диэки хайыста: «Чэ, кырдьаҕаас, кэлбит соруккун толор, тур, киириэх, ыл Дьэкиимитэ оҕонньору өйөөн киллэр» Кимнээх эрэ иһэллэр, Тумара Киргиэлэй үрэх үөһүн диэки ыйда. Дьон бары хайыһа түстүлэр. Үс аттаах киһи айаннатан сэксиритэн иһэллэр эбит. Сабардам өр хаанын эр хаан ылыммыттыы туттан өрө хапталлан кэлэллэрин кэтэһэн турда. Аны илин диэкиттэн үс эдэр киһи бу тумулга андылыыр кэрэмэс уолаттары бэрт сымса көрүҥнээх ыраас сэбэрэлээх дьон хааман дьыгылдьыһан томороон турарын көрөн чуо киниэхэ тиийдилэр. Кинилэр кэннилэриттэн Силээхтэ Сэмэн хаалсыбатарбын диэбиттии тиэтэйэ-саарайа хааман саа дьарыйан иһэн тэйиччи тохтоон турар дьоҥҥо туораата. Хайа бу туохха барыбачча сэҥньэлистигит сабардам аттаахтар кэлбиттэригэр дьиппинийэҕинэн дьиппинийэн туран нүһэрдик ыйытта. Аттаахтартан биирдэстэрэ Баһычча диэн тараҕай аҕатын ууһун чарчыыната дуоспуруннана сатыы-сатыы саҥаран чаҕаарда. Баһылай Бөдүрүөп кинээспит, тойоммут эйиэхэ кэллибит, бу күөлү көһөрөн эрэ сураххын истэн сыыһа дьаһанан эрэҕин диэн эрээри этээри Сыыһата туох баарый, куорат сири-уоту дьаһайар саамай үрдүкү суутуттан көҥүллээхпин, ыйаахтаахпын дии. Ол көҥүлгүн ыйааххын дьоҥҥор-сэргэҕэр биллэрбэккэ кистээн сылдьан түүҥҥү түөкүн курдук саһан кэлэн «Бэйи тохтоо, баһыччанаһа түһүмэ» диэн кинини кытта кэлбит Даадар чарчыына киһитин халбарыччы анньан баран оҕонньор иннигэр бэйэтэ киирдэ. Тэрэнтэй кырдьаҕас төһө да ол көҥүл суруктааҕын иһин билигин Хастараргын тохтотон эрдэххинэ сатанар, нэһилиэгин дьоно бу эбэни түһэрэргин бука бары сөбүлээбэттэр, улахан айдааны иирсээни таһаараары гынныҥ. Мин туох да иирсээнин таһаарбаппын, хата эһиги бу айдааны тардаары суруммуккут быһыылаах. Бары дуоһунастаах эбээһинэстээх дьоҥҥут үрдүкү суут ыйаҕын утардаххытына бэйэҕитигэр куһаҕан буолуо. Мин барытын сокуон быһыытынан оҥоробун. Ороскуотун кэрэйбэккэ бэйэм үппүнэн-аспынан көһөттөрөргө көҥүллэтэн бу күөл Оннун 40 сылга бас билэргэ уураах таһааттаран ыйаах ылан, ону киллэрэн улууска көрдөрөн аахтаран барытын бүтэрэн турабын. Бу дьыалаҕа нэһилиэк туох да сыһыана суох. Күөл судаарыстыба сирэ. Күөллэри көһөртөөҥ, дулҕаны быһыҥ, талаҕы ыраастааҥ, быһыттары оҥоруҥ, тыаны солооҥ, от бурдук сирин кытаатан кэҥэтиҥ диэн ыйыы-кэрдии үрдүкү сууттартан күн-түүн кэлэ турар. Онон ким барыта хайа баҕарар сири ыраастаан, оҥорон, туһаҕа таһаарара көҥүл. Ороскуотун Кэрэйбэтэххитинэ, эһиги даҕаны күөллэрдэ көһөрүҥ ээ. Суох, ханныгын даҕаны иһин биһиги үҥсэн баран хаалабыт. Биһиги киһи тэрийэн куоракка ыытабыт, үҥсүү быһаарыллыар диэри үлэлэтэргин тохтоттоххуна сөп. Бостуой көҥдөй ороскуокка барыаҥ. Тохтотумаары турабын, үҥсэ сылдьыҥ, Тэрэнтэй оҕонньор күрдьэх тутан турар дьон диэки хайыста. Чэ, киирэн үлэни саҕалааҥ, сири бааһырдан баран тахсан аһыаҕын, оҕонньор күөл диэки хаамта. Суох, биһиги буору Бааһаттарыахпыт суоҕа, томороон сабардам иннин күөйэ көттө. Хайа бу кырбаары гынныҥ дуу? Оҕонньор куттаммыттыы киһини өрө көрдө, онтон тумна хааман күөл кытыытын дьулуста. Дьон бары аллараа сууллан киирдилэр. Күөл кытыытыгар тиийбиттэрэ көллөр ойоҕо Маарыйа удаҕан сахсаанай ойууну саҕатыттан харбаан туран иһиллэр гына улаханнык саҥаран кутааланар. Бу сатыылай уолу букатын түөһэйбиккин, бэйэҥ бэйэҕинэн эбэҕин көһөттөрөөрү кэлэн турар сырайгыан, Эбэ иччитэ түүн аайы түүлбэр киирэр буолла, ыар санааҕа ылларан тыына ыараан, тыла-өһө кытаатан сылдьар. Ити эмээхсин мэнээх тугу лахсыйар, сабардан Маарыйаны кырыктаахтык көрбүтүнэн ынан кэллэ. Удаҕан ойууну ыһыктан сабардамҥа утары хаамта. Сабардам кинээс үтүкэниҥ үксээбит, үтэһэҥ туолбут, сэтиҥ-сэлээниҥ сиппит быһыылаах. Бэйэҕиттэн ааһан бэдэргэр тиийэ иэстэбиллээх ынырык айыыны буруйу оҥорон эрэҕин. Ытык эбэни оннуттан огдолуттаххына олоҕуҥ-дьаһаҕыҥ дьалкыйыа, кутуҥ-сүрүҥ Уйуһуйуо, сүргэн көтүө, ойохтуун бэйэлин маска умньаммат буола иириэххит, ону билэ-билэ оҥор, эппэтэҕэ, сэрэппэтэҕэ диэйэҕин. Түксү! Оҕонньор өрө бадьыгына түстэ. Эн баҕас кырыыстаах баҕастаах буола-буола кээр буол мантан. Бэй аргыый дэлбэритэ бар. Мин даҕаны дьыбардаахха тыыммытым, салгыннаахха саҥарбытым таах хаалыа суоҕа. Аа, татай бу улуу даҕаны эйигиттэн боҕос куттаныа суохпун. Чэ оҕонньор, туруоҥ дуо, алҕаабытынан бар. Сааһыгар дүгүрдэммэтэх, таҥастамматах сахсаанай ойуун бэргэһэтин үтүлүгүн устан курун сүөрэн аттыгар турар Дьэкиимҥэ туттарда. Салҕаластаан кэлэн уот аттыгар быраҕыллыбыт эргэ тирии тэллэххэ сөһүргэстээн олордо, сиэллээх хамыйаҕы аҕалан илиитигэр туттаран кэбистилэр, чабычахтаах ууллубут арыыны таһыгар туруордулар. Ойуун сүр киэҥник айаҕын атан дьааһыйда диэн куоҕастыы аҥаатынна, онтон саҥа тыл таһааран «Халаҥаатта эбэ хотун аҕаһым» диэн эрдэҕинэ Маарыйа удаҕан суордуу куланна «Уук! Бу соххораны эбэ хотун ытык аатына ыатарда алдьархай буолла, бу сордоох сиһин үөһүн быһа кымньыылатын умса түстэ, буору уопта өллөө!» Итини истээт ойуун айаҕын аппаҥната-аппаҥната кыайан саҥа таһаарбакка салгыны хабыалыы олордо, онтон хамыйаҕын ыһыктан икки илиитинэн хабырҕатын харбанна, өрө хантаарыҥнаата уонна уҥан умса хойуоста түстэ. Уот баттаҕын салаан күлүм гыннарда, дьон хаһыытыы түстэ, кэлэн сулбу тардан таһаардылар, баттаҕын сабыта тутан умуруордулар, оҕонньордор өөр тыыммакка сытан баран түөһэ дьэ көбүөхтээн кэллэ. Аһайкабын, аабытайбын дии-дии хабылыта ойон тахсыбыт сүүһүн харбанна. Ити оҕонньору сыарҕаҕа тиэйэн дьиэтигэр илдьэн быраҕыҥ, күтүр, өрүү туһата суох буола сытыйан, сабардам үлэһиттэрин диэки көрүтэлээн баран тоһоҕо анньыллан турар сиригэр тиийдэ. Чэ, оччо-бачча күөлү көһөрүллэр, өлөн-сүтэн бараммат бараммыт баара биллибэт, манан кэлэн хаспытынан барыҥ. Итини истээт өрүһүспүт курдук били Илибиэтэ эмээхсин тастыҥ сүрдьэ өрө бөтөҥкөлөөн кэлэн күрдьэҕин бадарааҥҥа батараста. Ону кытта тэҥҥэ Томороон Ньукулай киһиттэн күрдьэҕэ күүскэ төлө тардан ылла да угун тосту охсон кэбистэ. Анараа киһи Томороону кулгаах тааска биэрдэ, Томороон киһитин хоҥорууга саайда, онтон хардарыта биэртэлэһэн либиргэ тистилэр. Аҥардыы илиилэринэн түөстэриттэн ылыстылар, аҕалаһа-аҕалаһа ыгыта анньыаластылар. Ыал дьоно охсуһуннарыма араарта, сабардам Сомоҕоллойу ыккайда. Сомоҕоллой тутан турар күрдьэҕин ыһыктан кэбистэ, аргыый даллаҥнаан кэлэн бүлгүннэриттэн харбаан дьону суулларыта тардыах курдук илгиэлээн эрдэҕинэ Кэрэмэс улахан уола тиийэн Сомоҕоллой кэннигэр түспүтүгэр киһитэ илиитин таһынан илгэн кэбистэ. Кэрэмэс уола тэмтэрийэн тиийэн бадарааҥҥа пал гына олоро түстэ. Ону көрөөт үс-түөрт киһи Сомоҕоллойго баран түстүлэр. Чабычах Татыйыны киһибин сиэтилэр, баран быыһаа, абыраа диэн хаһытыы-хаһытыы ырбайыаҕынан ырбайан баран көрөн мардьаллан турар. Кус хааҥҥа тиийдэ, кусхааҥҥа тиийдэ уол өс киирбэх охсуһан үрүт үрдүлэригэр суулаһа сылдьар дьон хаба ортолорунан күрдьэҕинэн охсон лас гыннарда. Кэрэмэс кыра уола Охонооһой тиэрэ мэтэрийэн кэлэн сиргэ иттиннэри түстэ, иҥиир ситиитин таттаран чиччигинээтэ. Алдьархай буолла, киһини өлөрдүлэр, Даадар саҥата бааҕынаата. Охсуһа сылдьааччылар ыһыктыһан кэбистилэр, кэннилэринэн хайыһа түстүлэр. Дьон саҥата суох киһи тула үмүөрүстүлэр, сорохтор баһаа бүтүннүүтэ балай хаан буолбутун көрөн дьулайан кэннилэринэн чинэристилэр. Киһилэрин нэһиилэ тыын киллэрэн түөһэ биллэр-биллибэттик көбүөхтээн барда. Чэ, сыарҕаҕа тиэйэн балыыһаҕа киллэрэ охсуҥ, улууска тойотторго тыллааҥ, тахсан боротокуол оҥордуннар, силиэстийэ ыыттыннар, бачча айдаан тахсыбытын таах хаалларыллыа дуо? Даадар бааҕынаата. Сабардам оҕонньор дьонтон тэйиччи турар, кутталыттан кытара хаалбыт, тумара киргиэлэйгэ тиийдэ, бөтүөхтүү-бөтүөхтүү ыйытта: «Ити ким дьаабытай?» Кусхаан уол сырбатта быһыылаах: «Бу баҕайы, бу баҕайыны, киһини тылга иҥиннэрэр уол буолбут дии» оҕонньор дьон диэки хааман баһыахтаата. Бачча айдаан тахсыбытын кэннэ сатаан үлэлээбэт буоллахпыт ити, тарҕаһаргытыгар тиийэҕит. Киргиэлэй, сээкэй хомуй, мин улууска киирдим. Бу айдаан төрдө барыта томороонтон ороспуонньугу тахсан тутуҥ, хаайыҥ диэҕим. Сабардам оҕонньор атын диэки хааман баһыллаҥнаата дьон сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр. 22. Илдьитин ылаат, уталыйбакка тумара Киргиэлэй хоно кэлбитэ. Дьэбдьиэ хоноһону кытта уһуннук силэспитэ, кинилэр утарыта көрсөн мичээрдэһэргэ дылылара, ийэтэ кими да кытта итинник истинник кэпсэппэт этэ. Олоҕун бүтүннүүтүн сэһэргээтэ быһыылааҕа. Баҕар, ол иһин буолуо Ньургун хоноһону улаханнык атыҥыраабатаҕа. Кэнникинэн өссө сыста быһыытыйбыта, ыйытыыларыгар улгумнук хоруйдаабыта арай «Миэхэ оҕо буолуоҥ дуо?» диэбитигэр хардарбатаҕа. Элбэх киһи инньэ диирэ, онон ити ыйытыыны соччо суолталаабат, тыал курдук истэр буолан хаалта. Кыра эрдэҕинэ тугунан эмэ ымсыырталлар эрэ оҕо буолуом диэн тылын биэрэрэ да, ким да баччааҥҥа диэри оҕо гына илик. Киэһэ утуйаары сытан хоноһо таһырдьа тахсыбытын кэннэ ыга кууһан баран, улахан киһи курдук биһирэмнээн ийэтэ ыйыппыта: «Һиччиэйити хоноһону аҕа гынабыт дуо?» Уол саҥарбатаҕа. Оҕолор бары аҕалаахтар буолбат да ыһыы. Аҕалаах оҕолор ким даҕаны атаҕастаабат, мөхпөт-эппэт, аҕалара батыһыннара сылдьан үлэҕэ үөрэтэр, булка уһуйар. Аҕалаах дьон мас-от кыһалҕатын билбэттэр, барыта бэлэмҥэ олороллор. Аҕаҥ өлөрүгэр кэргэнин эппитэ, оҕобун тулаайахсытыма, көрөн үчүгэй киһиэхэ эргэ таҕыс диэн. Ити Киргиэлэй үчүгэй, мааны киһи буолбат дуо? Ыы, дьэ чуо мантан ыла саҥа аҕаланыахпыт. Дьиҥнээх дуо? Дьиҥнээх аҕа, сыһыннаххына тылын истэр буоллаххына төрөппүт оҕотун курдук таптыа, маанылыа, бэйэтин кытта батыһыннара сылдьыа. Куска эмиэ дуо? Эмиэ. Миэхэ саа атыылаһыа дуу, улааттаххына атыылаһыа. Дьиҥнээх сааны? Дьиҥнээх сааны. Оччо мин куһу кыҥаан-кыҥаан баран ытан бурҕатым, Ньургун сааны кыҥырдыы туттаат тук диэтэ. Хоноһолоро киирэн кэпсэтиилэрин ситимэ быстан хаалла, Ньургун кус-хаас бөҕөнү ныһыйан, сүгэн көтөҕөн налыбыратан киирэн ийэтин үөрдүөҕүн саныы сытан устунан утуйбут этэ. Ол кэнниттэн сотору соҕус маҥнайгы муҥха саҕана Киргиэлэй икки сыарҕа аттаах эмиэ хоно кэллэ. Бу күннэргэ ийэтэ наар таҥас тиктэр, таҥас суунар, хомунар дьарыктаммыта. Ньургун ийэбин илдьээри кэллэҕэ диэн сэрэйдэ. Ийэтэ хоноһо кэлэрин кытта түргэнник туран олорон үөрбүт-көппүт көрүҥнэнэн ас астыыр, остуол тардар. Кини диэки биирдэ да көрөн ылбатыттан уол иһигэр кыһыйа саныыр. Онтон өһүргэнэн хоноһоҕо букатын чугаһаабат. Бу сырыыга хоноһону иһигэр олох киллэрбэтэ. Этэн көрө-көрө күлэн күһүгүрүүр, субу-субу ийэтин диэки көрүтэлиир. Эһэтэ ааҕы ыҥыраннар икки иһит арыгыны истилэр, төһө эмэ өр кэпсэтэн күбдьүөрдүлэр. Ньургун тоҕо эрэ аны ийэбин кытта хоноһо кэлэн хоонньоһо сытыа диэн сэрэйдэ уонна санаатыгар орону манаан эрдэттэн сэрэнэн сыгынньахтанан оронугар сытынан кэбистэ. Сарсыарда уһуктубута биллэриккэ орон оҥорон туспа сытыарбыттар номнуо аһаан бүтэн утуйар таҥастары суулаан маллары хаалаан таһааран сыарҕаҕа тиэйэн эрэллэр. Аһаан баран уол таҥнан таһырдьа таҕыста барсыбат санаанан далга баран кыбыылаах от күлүгэр олорунан кэбистэ. Ол олордоҕуна ийэтэ курбачыйан кэлэн туруора тарта сүтэн хаалан көрдөтө сылдьарын мөҕө-мөҕө сиэтэн лэглэритэн киллэрэн саҥа саары тэрбэһи сиидэ сырбааханы кэтэртэ. Бэйэтэ баҕадьыга таҥнарын курдук дэлби киэргэммит, эһэлээх эбэтэ кэлэннэр уолу дэлби уураатылар, һыллаатылар харахтарын уутун сотуннулар ийэтин кытта бырастыыластылар Ньургун тулуйбата ытаан маккыы түстэ барбаппын диэн баран үтүлүгүн бэргээтин орон улаҕатыгар илтэ онуоха кыһаммакка ийэтэ тахсан барда уол өрө эккирии өссө күүскэ ытаата эһэлээх эбэтэ кэлэн ааттаан таҥыннаран таһаараннар суула сыарҕаҕа олордон кэбистилэр куотан хаалыы диэбит өссө быанан бобо Кэлгийдилэр, Салдьыр Саадьаҕай диэн кырдьаҕас ынахтарын сыарҕаҕа холбоотулар, атын сүөһүлэрин сүөһүлэрин батыһыннардылар. Аара чараҥ саҕатыгар кэлэн аттарын тохтотоннор биир суон хатыҥҥа сиэл баайдылар. Ол чараҥнарын тахсалларын кытта ыаллар буруолара бу унаарыйан көһүннэ. Субуруйбут уһун да уһун хотонноох кыракый муус түннүктэрдээх балаҕан таһыгар тохтоотулар, аҕалбыт сүөһүлэрин олбуор иһигэр хаайдылар, ынахтар хонойуохтарынан хонойон кэлбит сирдэрин диэки одууластылар. Олбуору кырыйа хаама сылдьан истэрин түгэҕиттэн мэҥҥээн маҥырастылар, туора сиргэ кэлбиттэрин чахчы сөбүлээбэтилэр быһыылаах. Биир дьахтар кэлэн Дьэбдьиэни илиититтэн сиэтэн балаҕаҥҥа илдьэ киирдэ. Биир дьиэҕэ хас даҕаны дьукаах олорор эбит, Эркин ахсын туспа ыал уҥа диэки остуоллары холбуу тардан иһит-хомуос уурдулар, икки алтан сылабаары туруордулар, эт хотордулар, арыгы уулаан кылбаһыттылар. Таһараа балаҕаннартан хас даҕаны дьахталлар, эр дьоннор, оҕолор киирдилэр, бары бэрт мөлтөх таҥастаахтар. Ньургун урут көрбөтөх намыһах эдэр дьахтарын кытта Сомоҕоллой Бүөтүр нүксүччү туттан киирэн кэллэ, тоҥхох гынан Дьэбдьиэни кытта дорооболосто. Үксэм Үскэм Өлөксөй диэн сонос киһи бэркэ кыһанан чааскаларга арыгы кутан кылыгыратта уонна чааскалар бары тустаах дьоннор булбуттарын кэннэ саҥаран намылытта. Уруу тэрийэр кыах суоҕун билэҕит, ыал чаҕардара буоллаххыт. буоллахпыт дии. Тойоҥҥут Тэрэнтэй оҕонньор диэн баран сэрэммиттии аан диэки көрөн ылла. Ыҥырбыппытыгар киирбэтэ өссө өһүргэниэ бадахтаах биир остуолга хамначчыттарын кытта олоруо дуо? Эһиги ыал буолан эрэргитигэр соччо үөрбэччэ киһибит Киргиэлэй хоойго сытар холоонноох доҕор булуммутун туһугар бу кыра аһы иһэн кэбиһиэҕиҥ. Өлөксөй чааскытын дьэбдьиэдики уунна. Дьэ, дьэбдьиэкэйэ Мэхээлэбинэ дьоллоохтук, эйэлээхтик олоруҥ, хоойгут куруутун сылаас буоллун, уон туруйа курдук уолла аҕыс кыталык курдук кыыста төрөтүҥ. Бэйэ бу саҥа сиэммин умнаары гынным, аата Ньукулай диэтигит дуо? Суох, Ньургун. Сүрэхтээх аата дуо? Сүрэхтээх аата. Ол хайа иирээки аҕабыт ааттаабытай? Чөккөөкү аҕабыта. Ээ, ол иһин Талбаарытта дьоннорун сахаларын аатынан сүрэхтиир идэлээх аҕабыт дииллэр. Дьэ, бэлиэ дорҕоонноох ааттаах, бэрт сэргэх сирэйдээх-харахтаах киһи эбиккин. Кэнэҕэс Ньургун Боотур курдук айыы аймаҕын араҥаччылыыр саха саргытын салайар урааҥхай олоҕун оҥкулуур киһи буолуоҥ баҕар, чэ, диэн баран Өлөксөй тутан турар чааскалаах арыгытын хантас гыннаран кэбистэ. Остуол тула олорор дьон үтүктүспүт курдук иһиттэрин өрө күөрэс гыннара-гыннара аһыырҕатан араастаан сирэйдэрин муоһу тутуннулар уонна туох эрэ диэн саҥа аллайталаатылар. Сотору соҕус били им-дьим дьоһумсуйан олорбут дьон саҥалара хойуннаах хамнаналлара түргэтээтэ, иһит-хомуос уос-тиис тыаһа биир кэм өрө куугун олордо. Дьон от-мас тиэйиитин хотон сыбаҕын тойонноро ууга түһэн өлбүт сылгытын этин туһунан кэпсэтэн көбдьүөрүһэллэр ол быыһыгар хаҥас диэки оһох кэннигэр оронноох сиппиик сэппикиэй оҕонньор сэпсэйбит маҥан бытыктаах сэҥийэтиттэн сыҥаах баттанан олорон ким да көрдөспөтөҕүн үрдүнэн дьиэһи буһу диэн туойан киирэн барда киэҥ саҥа халадай арбаҕа кэтэн уонна төрүкү да ис киирбэх сэбэрэлээх буолан манна олорооччулартан чыха атын көрүҥнээх үчүгэй Өрүүнэ дьэбдьиэ аттыгар кэлэн олордо ол-бу буолара-буолбаты кэпсэтэ олорон Өрүүнэ дьэбдьиэттэн ыйытта хайдах оттонон-мастанан кыстатыахпытый кыстатыахпыт диири Киргиэлэй бэйэтэ да билбэт мин икки оҕолоох ынах сыл тахсар оттоохпун Киргиэлэй кыраны эмэ булаа ини дьэ өйүм хоппот тойон бугул да ту бэйэтин үлэһиттэригэр биэрбэт адьынаттаах бэлэмҥэ олорон эмиэ тугун сүөһүлэрэй астарай диэччи быһаас Биһиги биир ынахпыт сутаан охтоору гыммытыгар сыарҕа быһаҕаһа оту көрдөөбүппүтүн өһүргэнэн өттүгүн үлтү түһэ сыспыта. Уон кур оттоох олорон салаа да оту биэрбэтэҕэ, хата ол оннугар атын нэһилиэк баайдарыгар төһөнү көрдүүлэринэн оту оту отунан төлүүргэ иэс биэртэлээбитэ. Киргиэлэй от ылыах курдук эппитэ. Арай кини ылааны кыһыннары-сайыннары куоратынан тыанан бары наадатыгар сүүрэн-көтөн аххан биэрэр дии. Хотунуҥ сотору бөтүөхтээн киирэрэ буолла тугу үлэлиэм дии саныыгын? Ким билэр бэйэм сүөһүм дьиэм көрүүтүттэн оппотум буолуо. Бу күнү бу буор ыыспатыгар олорон тухары сүгүн олорпотох баҕайыта ини оннооҕор ити мин уу ньулдьаҕай ыарыһах кыыспын быйыл хотоҥҥо саах күттэрээри дьорхойо сырытта. Ыксаан 30 сүөһү сааҕын бэйэм күрдьэргэ күһэлинним. Хотоҥҥо охтобун дуу, хайыыбын дуу, аһыыр-таҥнар кыһалҕатыгар дьахтар ыараханы көрө тыынна уонна биллэ биллэри корон диэки эйэҕэстик көрөн кэбистэ. Сэмэх таҥастаах, сэнэх таҥастаах саптаах сүр нарын ис киирбэх хара оҕуруо курдугунан төп-төгүрүччү көрбүт кубархай хааннаах кыыс кини туһунан кэпсэтэллэрин билэн кыбыстан умса көрөн кэбистэ. Өрүүнэ оҕоҥ сааһа хаһай, 17-тигэр барда. Ыарыһах диэтиҥ дуу? Аһааҕырыах курдук. Киһи кэпсэтэ илик дуо? Илик. Өрүүнэ суол ааныгар тугу эрэ кыһа олорор Дьэкиим диэки сып-сылаастык көрөн ылла. Ол ырҕайа сытыйбыта сибилигин тахсан иһэн хайа үктэттэҕим, өссө ыстааммын уһултарбыт буола-буола кускаан ким эрэ кытта киҥир-хаҥыр кэпсэтэ олорон биирдэ өрө бурҕаллан туран кэллэ. Нохоо, туох буоллун, иирдиҥ дуо, уурай? Уурайыам суоҕа, кини сүүс сылгытын мин соҕотоҕун көрө сылдьыам үһү дуо, тохтуо эбээт. Нохоо, кусхаан аргыый, тойонуҥ аах кистиэхтэрэ киирэ тахса иһиллии сылдьааччылар. Иһиллээтиннэр, кинилэртэн баҕас куттаммаппын, наай гыннар өлөрөө инилэр. Бу уол эмиэ акаарытык тылласта, күн сарсын үүрэн кэбистэхтэринэ билиэҥ, үүрдүннэр. Хайа биир киһиэхэ ааҕар топпотоххуна сирэйин холоон буолаа ини, Бодойбоҕо көмүскэ барыам. Көтөрү сытыйаар көмүстээх ээ, Өрүүнэ уол инниттэн чааскыны тэйиччи аста. Көмүскэ баран көнөн, байан, эн бэйэлээх атыыһыт буолан кэлэриҥ буолуо, үс көмөлөксөй уол диэки дьээбэлээхтик көрүтэлээтэ. Хата онно бэһиэччиктэр баскын быһыахтара. Бэһиэччиктэртэн куттаммаппын, кинилэр даҕаны дьон буоллахтара дии. Бэйэтэ бэһиэччик тоҕо куттаныай? Биир дьахтар кэлэйбиттии саҥарда. Бостуой хадаҕалаан Өлөксөй кэмсиннэ. Сэпсэйбит бытыктаах оҕонньор уолу сиэҕиттэн тардыалаата. Кусхаан, ээ, Уйбаан иһит эрэ, убайыҥ суон Бүөтүр киириэ. Киирбэт куоратыгар барбыта, кини миэхэ убай буолбатах. Ырааҕынан да буоллар сабардамнар аймахтараҕын дии. Аймахтарга эрэ холуммаппын, мин кулуппун, сүөһүбүн, сүөһүгэ аймах наадата суох. Нохо, син босхо аһаталлар, таҥыннараллар буолбат дуо? Тары үөрэнэн аһаталлар. Уол кэннинэн тирэкэччийэн тиийэн аан таһыгар ыйанан турар убаһа саҕынньаҕын көхөттөн быатын быһа тардан тирк гыннаран ылан сиргэ бырахта. Таҥыннарбыттара бу баар, 10 сыл кэттим, түүтэ баранна, итиини туппат. Уол саҕынньаҕын буор муостаҕа быраҕан баран икки атаҕынан тэпсэн киирэн барда. Эр дьон адаарыһан туран уолун нэһиилэ уҕарытан хаҥас кирдьэн утуттулар. Арай соҕотох Сомоҕоллой бүөтэ саҥата суох бүк түһэн олорор. Уонна Ньургуҥҥа ким да кыһаммат. Саҥа аҕата биирдэ да хайыһан көрбөтө, туой Өлөксөйү кытта кэпсэтэр убайа быһыылаах, анарааҥҥыта эмиэ да сүбэлиир, эмиэ да сэмэлиир. Доҕоор, аны ойохтоннун, оҕолоннуҥ, түспэтий, сабардам наадата сырыыта киэҥ буолуо, барытын саба тутуоҥ суоҕа, сүөһүгүн-аскын хайдах сыл таһаараргын толкуйдаатаххына, дьаһаннаххына сатанар. Миэхэ эрэнимэ, бэйэм сүүрбэччэ сүөһүбүн хайдах иитэрбин билбэтим отум тиийбэт диэбитин Ньургун чуолкайдык иһиттэ. Ньургун бу киэһэ олус тулайаахсыйда, муунтуйда, биир да билэр киһитэ суох, эбэлээх эһэтин туохтан наһаа аҕынна, бэл өрүү охсуһар уолаттан үчүгэйдик санаата ийэтэ бүгүн кинини биирдэ да көтөхпөтө, сыллаабата, уҥар оҥо соҕотоҕун саҥата-иҥэтэ суох суккуллан олордоҕуна Дьэкиим кэллэ. Ньургун бу түүн миигин кытта сытыаҥ дуо? Уол ийэтиттэн атын киһини кытта сытар санаата суох буолан тугу да хардарбата. Оччоҕо мин эйиэхэ тугу эрэ бэлэхтиэм этэ, Сөп дуо? Дьэкиим кэннин диэки тугу эрэ кистии тутан турда. Сөп диэбитин Ньургун кулгааҕар истэн хаалла. Дьэкиим сабыс-саҥа оҥорбут мас атын туттаран кэбистэ. Таһыттан мааны таҥастаах Ньургун саҕа гынан баран хатыҥыр уол саанньа көтөн түстэ уонна аан аттыга чөрөллөн туран улахан баайытык чоргуйда. Итирэн-кутуран оҕустаргытын умнуоххут суоҕа үһү, тоҥнохторо хотоҥҥо киллэрэ охсуоххут үһү. Уол суоһурҕаммыттыы уолбу диэки олоотоот төттөрү тэп гынан хаалла. Дьиэ иһэ ах барда, Дьэкиим уонна биир дьукаах киһи соннорун үрдүгэр түстүлэр. 23. Хаар кэлээри гыммыт, сир никсийбит, от-мас налыйбыт, көтөр-сүүрэр чычаарбыт. Ити курдук саныы-саныы иһиччит Байаҕантай Силистээх диэн алаас соҕуруу сиһигэр туһах ииппит, ииппит аппатын үрдүгэр тиийэн тохтоото, этэрбэһин оһуттан Оҕо сутуругун саҕа мутук хамсатын хостоон ылан табаах уурунна хататын сахта. Кыатыгар кыым хатанан биэрбэккэ хататын соннугар сото-сото сотто-сотто чокуруу чокуурун эргитэ сылдьан охсон сардырҕатта. Тиһэҕэр күөх буруо ситии курдук дьэ тыккыраата аны хамсата ыаһыран сообурҕаабыт ити барыта ардах хара эбитэ. Иһиччит сааһыгар атын оҕонньоттор курдук оллооноон олорон табаахтаабат, оннук солото суох өрүү тиэтэйэн харбыалаһааччы, хамсатын болточчу уоппутунан аппаны таҥнары түһэн истэ, иннигэр туох эрэ туос курдук туртайа сытарыгар хараҕа иҥиннэ. Маннык ырааска эмиэ туох куобаҕа кэллэҕэй диэн уорбалыы саныы-саныы тыаһа суох сымнаҕастык үктээн чугаһаан кэллэ. Онтон муус маҥан куобах бүлтэччи көрөн сытар эбит. Оо, барахсаны куобах күүтэр да күнэ эбит тууккабын аҕалбакка дии санаата оҕонньор. Дьиэтэ чугаһа буоллар тэйиччи соҕуһунан эргийэн кэбиһэн баран саатын баран аҕалыа эбит. Чэ кэбис күнүн бүтүө дии санаат хаамаары иннин диэки дьүккү гынарын кытта куобаҕа тилигирии түһээт ойон мөлбөрүҥнээт онтон сүүрбэччэ хаамыы сиргэ баран олорон кэбистэ. Оо, окси, самантан саайбыт киһи түөрэх курдук ыытыа этэ Байаҕантай кыһыйа санаата онтон ойуур саҕатыгар икки хаандата хандаата турарын өйдүү биэрдэ. Хайа баҕар онно бараарай, күөйэ хаамыахха дии санаан биирдэ хардыыларын кытта куобаҕа ньыкыс гынна да өс киирбэх орох устун үөһэ диэки ыстанна. Намыһах сиргэ киирэн кулгааҕа өрө чөйрө көччүйэн иһэн биирдэ өрө кылбас гынна, түүрүллэ-түүрүллэ тэбиэлэнэн чалбаҥнаата, онтон сыыйа мөлтөөн бэрт барбах биэтэҥниир эрэ буолла. Оҕонньор сыыһа-халты үктэнэн хаадьахаччыйан тиийэн мутугунан төбөҕө охсуолаан өлөрдө. Туһаҕыттан төлөрүтэн ыараҥнатан көрдө мөлбөөн кылбайан куобах да куобах отучча туһахтаан икки күн көрбөккө өрүтэн баран бу бүгүн кэрийдэ онтуката биир да туһах эстибэтэх хаһыҥҥа суох сылаас түүннэр буоланнар куобах сүүрбэтэх буоллаҕа хата биир бэрт удьурҕайын булан бэрт өр үлэлээн ылла сааһын тухары удьурҕай арааһын түөрдэ ини маннык улахан ньыгыл үчүгэй саастаах удьурҕайга түбэһэ илик Бу мантан үчүгэй сыанаҕа барар туох иһит оҥорон оҥоруор сөбүй? Онтон дэлби сылбаахы буолан аатын эрэ дьиэтин диэки салбыҥнаан иһэн киэһэ киэс күөстэнэллэрэ суоҕун санаата. Таарыйа туутун көрөн барыыһы куобаҕар эбэн син аһаабыт тэҥэ сананан утуйуо этилэр. Оҕонньор ыллыгыттан туораан сиһи быһа үктээн балыктааҕар киирэрдии барда бу болтоҥ сирин булуохтарыттан иһиччиттэри иһиччиттэри уһа Аһаппыт эбэ. Быһата, ампаардарын курдук саныыллар. Дьыл хайа кэмигэр балыга ханан баарын көрбүттээҕэр ордук билэллэр. Баччаларга муус тоҥуутугар собо кытыы ырааска бөлүөхсэн арҕаһын кыла көстөр гына уу үрдүгэр дагдайан сылдьааччы. Күөл кытыытыгар киирэн этэрбэһин уста олорон көрбүтэ уҥуоргу кытыыга биир кус устан дьурулуу сылдьар. Үөрүттэн быстаахтаабыт эрэйдээх буоллаҕа ыстаанын устан хадьымалга тарк гына бырахта тоһоҕо ылан күөлүн диэки хааман таакарыҥнаата. Кутаҕа уйдаран иһэн тоҕо үктээн тобугар тиийэ батары түһэн, тыбыс-тымныы муустаах ууга киирэн толлон тохтоон турда. Аабытай, уу дьэ тымныйбыт, аны туулаан бүппүппүт, куобахтаан күөстэнээнибит дии санаата. Ол да буоллар маҥнайгы туутугар тиийэн баттык маһын халбарыччы анньан иититтэн харбаан ылан аргыый өрүк тутта, илиитигэр балык мөхсөн бүллүгүрүүрэ билиннэ. Ардьаҕын дагдатыытыгар уу өрө бидилийдэ, көтөҕөн ылыытыгар соболоро мөхсөн лаһыгырайдылар. Кытыыта таһаа, кыһытыыга таһааран тылбыытын төлө тардарын кытта сүүрбэччэ илим тэрээгэ уонна хас даҕаны биирдии харыстаах ыыс араҕас хатырыктаах соболор сиргэ иэннэринэн таһылыннылар. Иккис туутугар киирэн биир итиччэ балыгы ылан үөрэн, эгди соҕус хааман иһэн сүһүөҕэ бөҕүөрэн бүдүрүйэн ууга охтон сыһан таҕыста. Сылгы үлтү тэпсибэтин диэн тууларын от саҕатыгар мууска туруору анньан таҥнан тымтайын сүгэн халдьыаны дабайан иһэн эргиллэн куһун көрдө. Эн эмиэ бардыҥ дуу диэх хайалаах кинини одуулаһан төбөтө тоһоҕо курдук чороллон олороохтуур. Үөрүттэн быстан мунан хааллаҕа. Оҕо барахсан буолуо. Хантан билэн кыстыыр сиригэр бараахтыай, тоҥон өлөөхтүө турдаҕа. Ити курдук быстан ойдон хаалымаары көтөр-сүүрэр үөрдүһэн эрдэҕэ. Киһи да эмиэ оннук эбээт. Киһи сээн диэбэт киһитэ чороҥ соҕотох туран хаалбыкка холонор буолуохтаах. Дьону-сэргэни кытта эйэлээх киһи дьоллоохтук сананыан сөп. 50-угар дылы иһиччитин биир киһини кытта этиһэ илик. Ким эбит баттаабыта да, атаҕастаабыта да суоҕа. Арай дьэ ити быйыл сайын Сабардам кинээс атаҕастаата. Ынаҕым киниэхэ күтүрээн бу күтүр орон адарайын кытта көтөҕө көтөҕөн ньэҥньийдэҕэ үһү. Ити тухары санаата куһаҕаныттан, киһини эрэ барытын бэйэтигэр холуур быһыылаах сааһын тухары бэйэтэ үс саханы албыннаан баай байан олордоҕо. Оннооҕор бүтүн нэһилиэк бас билэр күөлүн кистээн көһөрөөрү дьаабыланнаҕа үһү. Хата Томороон Ньукулай киһи бэрдэ сөпкө муус ураҕаһынан үүрбүт. Киһи барыта ити курдук утары мордьойоро буоллар кини да кэдэрги барыа суох этэ, син киһи тэҥинэн буолуох этэ. Эй, дьабаайдар бары даҕаны сидьиҥ сигилилээх баҕайылар, аймах хаан, доҕор-атас диэни билиммэт, хардарыта аһыныспат, көмөлөспөт буоллахха хайдах сатаан киһи бу орто дойдуга олоруой? Иһиччит оҕонньор санаатыгар аралдьыйан алааһа кэлбитин билиминэ хаалла. Олбуорга сыарҕатыгар утуйар таҥастаах, кыра хороҕор дьааһык тиэллибит сыарҕалаах оҕус бааллан турарын көрөн, киммит хоно сүтэ дархаһыйан кэллэҕэй дии санаата. Дьиэҕэ киирбитэ Кырбыйдаанаптар кинииттэрэ оҕо Оҕо Миитэрэй бокуонньук ойоҕо Дьэбдьиэ оҕотунаан кэлэн олорор эбиттэр. Оҕонньор ырбааҕыта тэллибитин көрдөрүмээри билигин таһырдьа тахсыах киһи курдук арбаҕаһын устубакка олорон ону-маны кэпсэттэ хаҥас диэкиттэн Ылдьааныска кыыс тигиллибитинэн саҥа эр киһи күөх даба ырбааһытын тутан салыбыратан аҕалла. Аҕаа, бу саҥаспыт эйиэхэ кэһиитин аҕалбыт. Ноо, оҕонньор үөрэн өрө даллаҥныы түстэ, ырбаахыны сулбу тардан ылан эргим-ургум көрдө, онтон муннугар таҕайда. Саҥа таҥас барахсан сыта үчүгэйиин. Хаҥас диэки тиийэн оҕонньор сонун хайдыбыт ырбаахытын устан саҥа ырбаахытын кэтэн тимэхтэннэ, илиитин ууннаҥнатан сиэҕин түөһүн өҥөнөн көрдө. Оо, дьэ, абыраммыппын, 10 сыл кэтэр хаххаламмыппын. Дьэ, огдоо, быраһаай, сарсын эдэр эмээхсини көрдөһө бардым. Баран да көр, хата биир айах көҕүрүө, хаадьылаһыахтааҕар наадатын да аҕыйахтык саҥарар огдооччуйа хапсабар хардарда. Ийэбитигэр өссө сатыын ырбаахы таҥаһа баар, кыыс ойон тиийэн аны биэс арсыын араҕас атыыны тутан аҕалла. Кэбис, оччоҕо ханна да барыа суохпун, бэйэм эмээхсиним саҥа ырбааҕы кэтэн сандаардаҕына, эбиитэ суох икки бытааһахха барбат мааны дьахтар буолуо, оҕонньор дуоспуруннаан сэһэргэһэрдии Дьэбдьиэ иннигэр талах олоппос аҕалан оллоонноон олорон ыйытта: «Хайа бу дьоннор Миитэрэйдээххэ дьаарбайа кэлэ сылдьаҕыт дуу?» «Суох, оҕобун үөрэттэрээри Акыым Акаакыйабыска сырыттым. Үөрэттэрэр буоллуҥ дуо?» Биир убаһаҕа үөрэтиэх буолла да бэйэтигэр дьиэлээбэт атын оҕолору олордор буолбут үһү, онон бу чугастыы бэйэ дьонугар эһиэхэ дьиэлээн көрөөрү аҕаллым. Ээ, дьэ бэрт буоллаҕа дии, оҕонньор эгди буолла. Дьиҥнээх оскуолаҕа Чуораайыга тоҕо киллэрбэтиҥ? Киллэрэр баҕалаах этибит да хойутаан хаалбыппыт, мөссүйүөҥҥэ миэстэ суох дэһэллэр. Сөптөөх ыалы булан кыайан дьиэлээбэтибит. Айаҕым айаҕын тэрийиэм, оҕобун бэйэҕитигэр сыһыаран олордуҥ, кыстатыҥ. Үөрэниэм баҕата сүрдээх, аҕыннаҕына дьиэтигэр өрөбүлүн да аайы ылларыахпыт. Олордон буоллаҕа дии, хата ол биһиги айахпыт аанньата суох ыал буолаахтаатахпыт, буолаахтыахпыт. Буллахпытына аһыыр, булбатахпытына аһаабат дьоммут. Кыайарбынан, кыайарбытынан кыһаллан көрүөхпүт. Бэйэ дьонугар хайдах эмэ булкуһан олоруох хайа, тойоҥҥут сабардам оҕонньор төһө бэркэ олорор. Күөл айдаанын кэнниттэн хас эмэ хонугу мэлдьи мунньах үөһэ мунньах, дьүүл үөһэ дьүүл. Оҕонньорго дьон-сэргэ саҥата сүрдээх үһү. Били эмсэҕэлээбит киһи хайдах эбитэ буолла? Ыарахан үһү, улаханнык бодуорар, саан тухары босхоҥ буолар киһи курдук кэпсииллэр. Ким даҕаны буруйдаммата, сэмэлэммэтэ дуо? Суох, буруйдаммыт баара биллибэт арай томороону сибииккэлээбиттэрин куораттан тойон тахсан буруйа суох эбит диэн босхолоон кэбиспит уонна Кускаан уолу сууттуохха наада диэбит. Ону сабардам уол буруйун бэйэбэр ылынабын, эмсэҕэлээбит киһи аһын-таҥаһын мин харайабын диэн биир оҕолоох ынаҕа биэс мөһөөх харчыны биэрбит. Дьыала оҥорума диэн тахсыбыт тойонтон улаханнык көрдөспүт, өссө бэрик биэрбит курдук этиллэр. Онон оҕонньор ууттан кураанах тахсыбыт дии. Оо, дьэ, үп-ас күүһэ улахан буолар эбит, ханнык да тойон хотун бэриккэ былыргыттан төбөтүн сүүттэрэр суола. Оттон күөллэрин хайыыр буолбуттар. Киһи ыытан куоракка үҥсэ сылдьыбыттарын төттөрү утаарбыттар, балыгынааҕар куһунааҕар ходуһа буоллаҕына туһата ордук, онон көһөрүөххэ сөп күөл эбит. Нэһилиэнньэ сыыһа бырачыастаһар эбит диэннэр маҥнайгы ыйаахтарын көтүрбэтэхтэр. Оччоҕо сабардам эһиил көһөрүүһү дии. Хайыыра буолла син биир айдаана суох буолбата буолуо, томороон туруммута сүрдээх, сабардамҥа улаханнык кыһыйа бара сылдьар дииллэр. Ээ, ол сыбыдахтары эҥиннэри кытта соччо аахса барыа суоҕа, оччо тирэҕирэн баран санаабытын олоххо киллэрэр оҕонньор буолуо. Атыттар арыый бастаахтар эмиэ утарылаһаллар дии. Ол бастаахтарбыт даҕаны сабардам күөл оннун соҕотоҕун бас билиэхтээҕин сөбүлээбэккэ утараллар. Оннук ини бадаҕа айдааннаах күөл буолаары гынна. Ньургун сарсыарда ийэтэ эппитин курдук оскуолаҕа сылдьыахтаах таҥаһын таҥнан, суумкатын сүгэн арамаанныын эмиэ кини курдук иһиччиттэргэ дьиэлэнэн үөрэнэр аҕатынан аймаҕа уоллуун учууталларыгар бардылар. Тоорохой олбуор ааныгар өйөнөн кэннилэриттэн ымсыырбыт курдук көрөн хаалла. Уолаттар учуутал дьиэтигэр сылдьырыһан киирдилэр, уҥа остуолга уончалаах эмдэй-сэмдэй уолаттар тугу эрэ уруһуйдаан будьуктаһаллар. Учуутал кэтэҕэриин ороҥус саҥа уһуктубут оҕотун таҥыннаран олорор. Киирэн баран хайыахтарын билбэккэ Ньургуннаах аан аттыгар тэпсэҥнэһэ турдулар. Хайа бу оҕолор дьэ кэллилэр дуу, таҥастара барыта көтөҕө буолбут, тахсан тэбэнэн киириҥ, учууталлары тэһэ көрөн олорон саҥаран ньаамырҕаата. Уолаттар тахсан соннорун бэргэһэлэрин устан биир да көтөҕө суох буолуор диэри тэбээн илиилэринэн ылҕаан өр баҕайы букунастылар. Кэлэн иһэн ынах ыллыгынан сырса оонньуу сылдьыбыттарын кэмсинэ санаатылар. Дьиэҕэ киирбиттэригэр учууталлара аан иннинээҕи быыс кэннигэр таҥастарын ыйатта, остуолга илдьэн оҕолору кытта кэккэлэһиннэрэ олорто. Тэтэрээттэри уонна иккиэннэригэр уларса ааҕарга биир букубаары биэрдэ. Хартыынатын көрө охсоору уолаттар кинигэлэрин арыйан хачыгыраппытынан бардылар. Учууталлар ону буойан саптаран кэбистэ. Уруһуйдуу олорор оҕолору тохтотто, курдаммыт ырбаахытын көннөрө тардынна, түөһүн өтөтүөҕүнэ өттүттэ. Үөрэхпитин саҕалыыбыт. Нуучча тыла. Тохтоон эмиэ күөмэйин оҕунна, куолаһын уларытан доргуччу саҥарда. Сейчас урок русского языка. Остуолга сытар харандааһы сулбу тардан ылла. Это что такое? Ким да саҥарбата оҕолору кэриччи көрөн баран сүр улаханнык тоҕо барда. Кырбайданов Роман, встань, тур! Роман соһуйан ходьох гынна сулбуйан турда. «Скажи, что это такое?» Уол саҥарбата халтаҥ сонун тэллэҕэ иҥэлээн киирэн барда. «Это диэ?» «Это?» Уол киһи истэр-истибэтик уоһун хамнатта. «Карандаш» диэ. «Карандаас». «К» диэ. «Ка». Туу-иси туох толкуйа суох уолгунуй? «К-ка!» «К-ка!» Аны киһибит хараары гынна. Анараа уолаттар күлэн кыччыгынастылар. Ахсааны билэҕин дуо? Билэбин. Уол умса түһэн остуолу тарбыы турда. Хаска дылы? Тыһыынчаҕа дылы. Оһо! Оттон нууччалыы хаһы билэҕин? Уону. Чаах. Один, два, три, четыре, пять. Тохтоо, син билэр эбиккин, арай тылыҥ өҕүллүбэт. Кырбыйданов другой. Бэй аатын ким этэй? Учуутал Ньургун диэки хайыста. Ньургун уол суруммут киэбинэн кытаанахтык утары көрөн турда. «Суох, дьиҥнээх аатыҥ. Оттон дьиҥнээҕим Ньургун. Суох итинник аат суох», хаҥас остуолга лэппиэскэ оҥорон илигийэ турар ойоҕун диэки хайыста. «Шура, бу уол сүрэхтэммит аата ким этэй?» «Билбэтим ээ, кыһыл оҕо эрдэҕиттэн Ньургун дииллэрэ. Ханна да оннук православнай аат суох, чэ пока Ньургун буол. Эт эрэ, что это такое? Бэйэтэ оҥорбут халыҥ, улахан баҕайы кырыылаах линейкатын сулбу тардан ылан төбөҕө биэриэх курдук чочоҥнотто. Ньургун бастаан Охсоору гынна дуу дии санаан хараҕын чыпчылыҥнатта учууталлар оҕону линейканан оройго охсоллорун элбэхтик истэрэ. Онтуката киһитэ көрдөрөр эрэ эбит. Это линейка. Сөп, это линейка. Ити курдук күөс бастыҥар остуол, ыскаап, олоппос ааттарын ыйытан уруучука, харандаас, эрэсиинэ, тэтэрээт туһунан кэпсэтэн уонна биэскэ дылы ахсааны үөрэтэн баран сарсын халлаан сырдыгын кытта эрдэ кэлээриҥ диэн тарҕатта. Сарсыныгар сүрдээх ылаа күн буолла. Уолаттар үөрэхтэригэр күн тахсыыта кэллилэр, учууталлара бултуур таҥаһын таҥнан баран саатын сото турар. Оҕолоор бүгүн үөрэммэккит, дьону кытта куобахтаһа бардым. Сарсын күн ойдоҕуна кэлээрин, бэҕэһээ үөрэммиппит Үөрэппиппин үчүгэйдик билэн кэлиҥ, ахсааны биэскэ дылы таба ааттыыр буолуҥ. Чэ, дьиэлээҥ, бэйэтигэр дьиэлэнэр оҕолор диэки хайыста. Эһиги хонук маһы мастаарын уута баһаарыҥ, сүөһүлэр кэллэхтэринэ далга хаайталаан кэбиһээриҥ. Сарсыныгар өйүүнүгэр биирдии-иккилии күөс быстыҥа үөрэнэн үөрэх тэрилин, дьиэ, сорох малын ааттарын, тур олор диэннэрин нууччалыы этээри биллилэр. Биэс ахсааҥҥа дылы арамаантан уратылар сөпкө ааттыыр буоллулар, өссө түөрт букваны аз, Бука, веди, глагол диэн үөрэттилэр. Онон Ньургун нууччалыы билэргэ үөрэнэн эрэр курдук сананан үөрэҕинэн бэркэ астынан сырытта. Нэдиэлэ бүппүтүн билиминэ хаалла. 24. Хаар түһэн никситэн кэбистэ. Түһээри түһэн өлгөмнүк түстэ. Сыарҕа хаара кыстык хаар. Толоон, сыыр туртайда, туналыйда. Сир-дойду ырааһырда. Бэл, иһиччиттэр кыараҕас сүннүктээх балаҕаннарын иһэ сырдаата барбатах тураахтар бүтүн ыал күрдьүгүттэн арахпатылар, оҕолортон да куттаммат буолтар биэс хаамы чугаһыахха диэри сохсоһон олороохтууллар, сүөһүлэр мэччийэ барбатылар. Идэһэ сиргэ баар буоллун, кэлэн биэс-түөрт хонукка ахтылҕаны таһааран бардын диэн Дьэбдьиэ Дьэкиими көрдөөн Ньургунун аҕалтарда, саҥа аҕалара көһөрөн аҕалаат тойон сүөһүлэрин кыстыгы тэрийэ Тэрийэ, баҕар таарыйа бэйэм сүөһүлэрбин уостуом, от булуом диэн Амыдай үрэҕэр киирбитэ. Уонча хонон бэйэтин биир да сүөһүтүн батарбакка тойонун аах наадаларын ситиһэн тахсыбыта. Кэллэҕин нөҥүө күнүгэр тойонугар тахсан, кэргэним кытара гынаҕын бэйэбитигэр туруоран, кыһын ыан иһиэ этибит, үс сыарҕа отто атыытыгар эбэтэр иэс аҕал диэн көрдөспүтэ. Ону оҕонньор истиэн да баҕарбатаҕа. Бэйэм сүөһүлэрбин үрэх баһыгар кыйдыы-кыйдыы, манна эһиги сүөһүлэргитин иитэ олоруукпун дии. Ити аҕыйах кур оттоохпун да быйыл тыыппатарбын диибин. Эһиил быйылгытааҕар кытаанах дьыл кэлэрэ билиннэ диэн өс саҕа буолта. Киргиэлэй нэһилиэги кэрийэн-кэрийэн нэһиилэ икки кыра сүөһүнү уостаата. Дьэбдьиэ оттоппут алта уонча бугулун чугас окко атастаһан оҕолоох икки эдэр ынахтарын бэйэлэрэ иитэр буоллулар. Онон быйыл кытараабыт кырдьаҕас ынахтарын салдьыр саадьаҕайы атыыр кунаннарын оҕустаах тыһы тыһаҕастарын биир убаһаларын барыта биэс сүөһүнү туттар буоллулар. Дьэбдьиэ сүөһүлэрин аһыйан үөрэ-көтө сылдьыбыта уурайда. Күнүс аһыы турдаҕына сылдьыр саадьаҕайа далтан таһаардылар арааһа дойдубар илдьээри гыннылар диэтэ быһыылаах куолутунан доҕотторун батыһыннараары кэннин хайыһан ыҥыранна онтон маҥыраата тугу даҕаны билээхтээбэккэ улгум муҥутаан сиэппиттэрин хоту хааман таспалдьыйан олбуор муннугар тиийээхтээтэ. Онно кусхаан сүгэ тутан сиэх-аһыы хайалаахтык тииһэ килэйэн силиргэхтэнэн Тиийдэ, Өрүүнэ алтан сулуурдаах хомуостаах дьиэттэн лаҥкынаан тахсан кэллэҕэ, кэллэ. Салдьыр саадьаҕай сэрэйбит курдук кутуругун куйбаҥната-куйбаҥната иһин түгэҕиттэн эҥсэн маҥыраан лаҥкынатта, Ньургун диэки көрдөһөрдүү көрөн ылла. Быыһатаары иччитин ыҥырар быһыылаах. Ньургун тулуйбата баҕар өрүһүйээйэбин дии санаата дьиэҕэ ийэтигэр ыстанна. Ийэтэ ис ырыта тахсаары таҥнан баран санаарҕаабыттыы туттан олоппоско олоро биэрдэ. Ийээ, Салдьыр саадьаҕайбытын өлөрөн эрэллэр. Сыччыай хайыахпытый, ото суох буолан баран Отто ити кыбыыга от баар дии, ыал ото. Көрдөө, биэриэхтэрэ. Тоҕо биэриэхтэрэ? Бэйэлэрин сүөһүлэрэ аһыа буоллаҕа. Дьэбдьиэ хаҕыс соҕустук муҥатыйда. Биһиги аҕабыт от оттуур, мас мастыыр диэни билбэт, атын дьул хааннаах киһи быһыылаах тугун эрэнэн сүөһүлээх дьахтар ойох ылбыта буолла. Биир ынах сыл тахсар отун булбата. Дьахтар бэркэ хараастан бэйэтэ бэйэтин кытта кэпсэтэрдии иһиллэр иһиллибэттик саҥара олордо. Хаарыан ынаҕым Дьоммуттан инньэлэнэн кэлбит сүөһүлэрбиттэн кини эрэ ордон сылдьара. Салдьарын барахсан үүтүнэн, удьуора төрөлкөйүнэн ынахха тэҥэ суоҕа, кытарах ынаҕа суох, хара уунан кыстыыр дьон буоллахпыт. Куоракка эт чэпчииригинэ маҥнайгы тэһэ үктэтиитин өрүһү туоратарга 20 сүөһүнү тыыннаахтыы бэтэрээ биэрэккэ киллэртэрэн кэбиһээр диэн суон Бүөтүр аҕатыгар сабардам оҕонньор кэтэн барбыта. Оҕонньор Байтаһырбыт ынахтарын уойбут куруоҕустан мунньан уонна чугас эргиннээҕи ыалларыттан ыйааһыны тардар эмис бөдөҥ сүөһүлэри убаһаҕа атастаһан ылан, буор ылар биэрэгэр ыытарга бэлэмнээтэ. Ол сүөһү хомууругар айаҥҥа барыы тэрилигэр хас да хонукка тумара сүүрдэ-көттө, ый аҥарынан эргийиэх буолан өрүскэ киирэр буолла. Онон дьахтарын сүгүннэрэн аҕалыаҕыттан ахсааннаахтык Итинник даҕаны дьиэтигэр хонно. Барар түүнүгэр дьэбдьэ ыйытта: «Бу сылдьаргар тойонуҥ хайдах аахсан тугу биэрэр төлүүр буоларый? Икки аппын бэйэтин отунан аһатар уонна аһыырбар, таҥнарбар кэмнээн тугу наадыйарбын аһынан, харчынан син биэрээччи, сороҕор ордук хоһу тутуннахпына соччо аахсыбат. Торумнаммыт аахсар хамнас диэн суох эбит дии. Суох, оччоҕо киниэхэ үлэлээн тугу иҥэринэҕин? Уонча сыл сырыттым да икки аппыттан атын иҥэриммитим бу баар диирим суох. Мантан атта хайдах дьаһанар туттар толкуйдааххын? Дьэ, дьиэ-уот тэринэн туспа ыал буолар туһугар муҥнанан көрүөхпүт буоллаҕа, мин даҕаны сөбүн көҥүл босхо сырыттым. Хаһан бэргэһэлэнэбит? Ол ханна куотар үһү? Кырдьаҕастар аньыырҕаайаллар. Эмиэ туох аньыыта кэллэҕэй? Ордук уһаатахпытына мантан ыла дьон сиилээн-хоһулаан барыахтара, саныырга да үчүгэй буолуо этэ. Иллэҥсийдэххэ киириллиэ, бэргэһэлэнэри соччо улахаҥҥа уурбаппын эбээт. Ол аата саарыыр буоллаҕыҥ дии. Эс, тоҕо саараатахпыный? Бэргэһэтэ суох дьахтары Ээс, кэбис-кэбис инньэ диэмэ, киһи дьахтары сүүһүттэн сыллаан ылла. Куораттан таҕыстарбын эрэ. Ньургун бу дьиэҕэ кута-сүрэ соччо тохтообот, хайдах эрэ быстах кэлэ сылдьар курдук саныыр. Бу балаҕан эчи кыараҕаһа да сүрдээх киэһэ дьоннор үлэттэн кэллэхтэринэ биир кэм өрүтэ үрүөтэһии хардарыта аалсыы буолар. Уот иннэ хаһан да иллэҥнэммэт, дьиэҕэ оонньуур оҕо суох, орон аайы биирдии дьукаах бары тус-туспа аһыыллар. Били маҥнай кэллэхтэринэ баар элбэх оҕолор чаҥкынаспыт дьахталлар бөдөҥ саҥалаах дьон бары таһырдьа балаҕаҥҥа олорор эбиттэр. Бөдьөкөнү кытта Чигдигэ оонньуу сылдьан Ньургун ол балаҕаҥҥа тиийэн киирэн тахсыбыта. Били маҥнай кэллэхтэринэ баар элбэх оҕолор чаҥкынаспыт дьахталлар бөдөҥ саҥалаах дьон бары таһырдьа балаҕаҥҥа олорор эбиттэр. Бөдьөкөнү кытта Чигдигэ оонньуу сылдьан Ньургун ол балаҕаҥҥа киирэн тахсыбыта. Кини урут маннык куһаҕан дьиэни көрбүтэ суоҕа. Ороннорго дьүүллээх, дьаабылаах, утуйар таҥас суох, биир да бэриинэ көстүбэт, дьиэ орто сиэрдийэтинэн бөх-сыыс барыта сай, күдүө, күөдэл, саадал. Онон холуйдахха кинилэр олорор дьиэлэрэ быдан ыраас, бэрээдэктээх, орон аайы хомуллубут таҥас, сиидэс быыс. Киэһэ утуйаары сытан Ньургун Дьэкимтэн ыйытта: «Ити таарааҥҥы ыаллар тоҕо ити курдук куһаҕаннык олороллоруй? Ыал хамначчыттара буоллахтара дии. Сабардам оҕонньордоох, кинилэр тоҕо хамначчы гыналларый? Үлэлэтэр сүөһүлэрин көрдөрөр буоллахтара дии. Оттон эһиги эмиэ сабардам үлэтин үлэлиигит буолбат дуо? Бу дьиэҕэ олорор дьон бары киниэхэ үлэлээн аһыыбыт. Ол аата эмиэ хамначчыттар буоллаххыт дии. Дьикий муоска бэрдэрбит курдук саҥата суох сыппахтаан баран, суох, холобур мин Хамначчыт буолбатахпын, быстах үлэһиппин. Ньургун таһараа ыал дьадаҥытын дьүөдэҕин санаан балай эмэ саҥата суох сытта, оннооҕор сылабаардара суох, иһит уурар ыскаап даҕаны, долбуур даҕаны көстүбэт. Хата төттөрү кус сыгынньах оҕо элбэх, хамначчыт буолар диэн куһаҕан да эбит дии санаан сытан утуйан хаалла. 25. Ынаҕын үлэтин бүтэрэн, дьиэҕэ тахсан дьэбдьиэ сууна-тараана Ньургуну аһата сырыттаарай, ааҥҥа нэһиилэ батар суон да суон эмээхсин көһөн киирдэ. Аҕылаан баҕыахтыы-баҕыахтыы суол ааныгар үллэн туран сөтөллүбүтэ буолла. Дьиэҕэ ким баарый, эчи хараҥатын чарапчыланан көрдө. Мин дьэбдьиэ баарбын, Илибиэтэ эмээхсин бэттэх аас. Эмээхсин. Эмээхсин буолбатахпын. Аны ким эмээхсин буоллахпын, аны ким даҕаны эмээхсинтэн атыннык ааттаабат. Хайа бу дойдуну ханан киһи ааһар, эчи кыараҕаһын. Эмээхсин бастаан кэлииттэн игиннэ бөх чабычаҕын тэбэн талыр гыннарда, онтон талкыга кэлэн анньылын. Айыкка, бу сэби тоҕо киллэрэн адаарытан туруоралларый? Ээ, ити Сэппикэй оҕонньор тирии имитэр. Ол кимиэхэ? Өлөксөйдөөххө. Ол үскэм Өлөксөйгө син имитэр эбит дии, үнүрүүн кур оҕуһум тириитин имитэн кулу диэбиппин кыайбат аатырбыта диэн саҥара-саҥара сиргэ тиийэ сыһар уһун сонноох эмээхсин устан эрэр курдук хааман логлойон уҥар оҥҥо тиийэн түөһүллэн олорунан кэбистэ, элэйбит уу буобурата дьорбуоҥка бэргэһэтин нэһиилэ өрө уунан икки илиитин уһулу тардан икки илиитинэн уһулу тардан ылла, убаҕас маҥан баттаҕа үрэл гынна. Үллэйбит саһыл саҕа иһиттэн моонньо биллибэт моҥоҕо хантаччы аспыт үрбүт хабах курдук эттээх маҥан сирэйэ малайан көһүннэ. Ол-бу диэки малаҥныы олорон аттыгар остуол тумсугар оонньуу турар Ньургуну таба көрдө, халыҥ халтаһатын симириҥнэттэ. «Бу эн уолуҥ дуо?» «Мин оҕом. Хаһый?» Аҕыһын туолбута. Тумарабыт улахан уолламмыт, бэлэм оҕо бэлэм сүөһү. Ньургун аҕатын хос аатын этитэн уонна эмиэ бэлэм оҕо диэни истэн өһүргэнэн эмээхсини куһаҕан хараҕынан көрүтэлээтэ. Киһиҥ өлбүтэ хас сыл буолла? Икки сылтан орто. Уһуннук олорбуккун биһиги уолбутун күүппүт курдук. Хас сүөһүлээххиний? Кыралыын улаханныын уонтан тахса этэ. Элбэх сүөһүбүт, кырбыйдар сүөһүлэнэн көнөн эрэллэр дииллэрэ кырдьык буоллаҕа. Аҕаабый кэнниттэн Кырбый аҕатын ууһугар баай киһилии киһи үөскүү илик этэ. Дьэ, байаары гыннахтара дии, сүөһүлэргин хайдах кыстатаҕын? Биэс сүөһүнү өлөрдүбүт. Ото суох буолан баран хайыаххытый, көҕүрэттэххит дии, Киргиэлэй дьалкыы соҕус киһи буолуо. Үс уолга аҕаларыттан алта уонча сүөһү хаалбыта, киниэхэ сүүрбэччэ сүөһү тиксибитэ начаас күдэн туман оҥорон көтүппүтэ. Хата биитэ үскэ Мөлөксөй иҥэриннэ, отучча сүөһүлэнэн эрэр дииллэр. Эмээхсин улаханнык аҥааттан сэһэргии олорон эмискэ куолаһын намыратта. Дьэбдьиэ, Киргиэлэйгэ бэрт даҕаны тииҥ бэргэһэни тикпиккин, ити Дьэкиимҥэ эн куобах тыһа бэргэһэ тиктиҥ дуо? Өрүүнэ көрдөспүтүгэр уус эбиккин, кыра таарба таарбаҕаннаахпын, уолбар Бүөтүргэ бэргэһэ тиктэрин ыытыам этэ, иистэнньэҥ буоллаххына биһигини абырыыгын, тахса сырыт, кыратык иистэнэн кулу, кэлбитиҥ ыраата да биирдэ быкпатыҥ, хоноһо хонор ыалдьыт сылдьар ыалабыт, көҥөнүмэ, сырыт. Туохпуттан көҥөнүөхпүнүй? Бэйэм ыалга сылдьыгаһым суох ээ. Ол улахамсыйарыҥ оччо дуо? Улахамсыйбатарбын даҕаны, оонньоон этэбин. Чэ, сарсын тахса сырыт, күүтүөм, эмээхсин бэргэһэтин харбаан ылла. Бэйэ эрэ дьэбдьиэ, мин уолум Бүөтүр эйигин ыйыттара сылдьыбыт диэн кырдьык дуо? Сылдьыбыта. Бэйэтэ сылдьыбыта дуо? Бэйэтэ эмиэ сылдьыбыта. Ону Ону Дьэбдьиэ хайдах хоруйдуон билбэккэ сылабаарыгар укпут чоҕун үрбүтэ буолан балай эмэ өр турбахтаата. Ону быһаччы хардарбатаҕым, саараабытым, эйиэхэ тэҥэ суох буолуом диэбитим. Онуоха киһиҥ туох диэтэ? Туох да диэн быһаарыылааҕы эппэккэ баран хаалбыта. Ээ, буоллаҕа, эмээхсин сүр уһуннук улаханнык эҥээриччи саҥарда уонна бэргэһэтин төбөтүгэр уурунна. Бачча сылдьан баран, илибиэтэ эмээхсин диэн иһэн өрүһүнэн баарыан Өһүргэнэ истибитин өйдөөн, Дьэбдьиэ муох-мах барда. Илибиэтэ хотунуом, итиитэ киллэрэн аһаан таҕыс, чэй сотору оргуйуо. Эмээхсин өс киирбэх бэргэһэтин төттөрү уурда. Дьахтар тахсан икки сыалаах көһөҥө кырбас эти киллэрдэ, чугууҥҥа укта хомуос ылла. Ити миэхэ буһаран эрэҕин дуо? Ээ, һибилигин начаас. Бэйэ тохтоо, уу кутума, ыл хата окко суулаа, илдьэ тахсыам, тиэтэйэбин. Дьэбдьиэ бэркиһээн сирэйин кистии тутан күлэн мүччүҥнээтэ. Долборуктан күөх от таһааран суулаан тахсаары турар эмээхсин хонноон анныга кыбыта анньан биэрдэ. Ньургун таһырдьа таҕыстаҕына сабардамнаах дьиэлэрин чаҕыйа көрөр, ырааҕынан тэйиччи сылдьан оонньуур таас түннүктэрин көрө олороллоро буолуо дии саныыр түннүктэринэн. Сэргэ таһыгар турар кырааскалаах турку сыарҕаҕа бэркэ ымсыырар. салааска оҥостон сыыртан сүүрдэ оонньуохха сөптөөх эбит. Биирдэ Бөдьөкөлүүн тугу гыныахтан булбакка маска окко ыйааста сылдьаннар аттаах дьон буола оонньуурга сананнылар. Бөдьөкө ким эрэ уһун киэҥ убаһа саҕынньаҕын кэтэн тахсыбыт, онтуката арҕаһынан сиэллиин сылдьар эбит. Кутурук эрэ баайдар дьиҥнээх ат буолсу. Ампаар ойоҕоһугар сытар тоҥ убаһа тириититтэн сүгэнэн кутуругун быһа охсон ыланнар уол кутуругар кыбытан кэбистилэр, төһө да самыытыттан үүннэр мөҕүстэҕинэ сүүрдэҕинэ син кутурукка маарыннаан сахсаҥалыы куйбараҥныыр, бастаан чугаһаан киһи суоҕун көрөн баран били кырааскалаах туркуттан сиһин быатын сүөрэн аҕалан Бөдьөөкө тэһииннии ытыран кэбистэ уонна Ньургуҥҥа туттаран ат буолан олбуору тула сиэнэн өкөччөҥнөөн бөтөкөччүйдэ. Сотору Оннук оонньуулларыттан салтылар эр ылан сэргэ таһыгар тиийэннэр Бөдьөкө туркуга көлүллэн кэбистэ, Ньургуну олорто уонна соһон күккүрэппитинэн барда. Өссө халтархай сиргэ айаннаан бэдьэйэн ылар. Ньургун күннээтэ, адьас ити чахчы аттаммыт тэҥэ сананна. «Хыт-хыт!» дии-дии өрүтэ даллаҥнаата, уһун чыпчаххайдаа буоллар кымньыылаан куһурҕатыа эбит. Чигдини тула эргийбэхтээн баран астыммакка уола олбуор иһиттэн тахсан айан суолунан арҕаа сыыр диэки дьүккүйдэ. Сыыр анныгар тиийэннэр иккиэн Олорон баран үөһэттэн таҥнары бурҕачытан түһэргэ сүбэлэстилэр. Сыарҕаларын өрө тарданнар сыыр чабырҕайыгар чугаһаан эрдэхтэринэ иннилэригэр үөһээ чараҥтан хара тураҕас ат күөнэ бу күөрэс гына түстэ, сэлиитин ыһыктыбакка сыыры түһэн иһэн уолаттары көрөн өрө хорос гынаат ат сиргэнэн суолтан туора ойдо, сыарҕа иҥнэс гынна да бугул от саҕа үллэччи олорон иһэр саҕынньахтаах улахан киһи түөрэ сүөкэнэн хаалла. Ол аттыгар оҕо төкүнүс гынна, ат муоһатын соспутунан бырдааттанан тоҥуу хаарынан Өрө быччайан тиийэн олбуор айаҕар хоруйда: «Оо, тойоммут эбит Бөдьөкө дьиэтин диэки тэбиннэ» 26. Бүгүн иһиччиттэр харахтара илин халдьыаттан арахпата. Кыра кыыстаах уол сотору-сотору хаҥас орон үрдүгэр ойон тахсаннар туос түннүк тааһын сото-сото илиҥҥи суолу одууластылар. Бүгүн болдьоҕун быһыытынан Куонааскы кэргэнин көһөрөн аҕалыахтаах. Татыйаас барахсан хайдах оҕо эбитэ буолла, үлэһитинэн үчүгэй буолан ыалга ыанньыксыттыыр ини, майгытынан сытыары сымнаҕас буолар үчүгэй этэ. Оҕонньор бэркэ хайҕаан кэлбитэ, Огдооччуйа кийиитэ кэлэрэ чугаһаабытын санаан хайдах тугу бэлэмнэнэрин толкуйдуу-толкуйдуу хотонун сыбыы сырытта. Саламаат бурдуга гынаары оҕонньор кылаатыттан уон түүтэҕи сүгэн аҕаалтын, куоластаан, хатаран, кэлиилээн көтүтэн бэлэмнээбит. бэлэмнээбитэ. Түөрт мээрий кэриҥэ бурдук кэлтэ. Билигин киирэн ону тардыахтаах. Хаар түстэ, сүөһүлээхтэр барахсаттар идэһэни сиэбитинэн барыахтара. Саҥа кийииттэнэн баран этэ суох олороллоро дьэ сүрэ бэркэ дылы. Оҕонньор бүөр барахсаны харыһыйара сүрдээх оҕус буолуо этэ. Ыал ааттаах оҕуһа суох хайдах сатаныахпытый диэхтиир. Оҕолор туох да иһин өлөттөрбөттөрө буолуо. Кыһайбыт курдук быйыл биир да ыал сүктэр кыыска иһит оҥотторорго кэпсэтэ кэлбэтэ. Урут кэм биир эмэ кыра сүөһүнү баччаларга кэпсэтэн булуллара. Күн ортотооҕута Тоорохой таһыттан көтөн түстэ. Илин халдьыы үрдүгэр оҕустаах дьон кэлэн тохтоотулар. Биир дьахтар суол кытыытынааҕы тииккэ тугу эрэ баайар. Истэхтэрэ, кийиит сиэл баайдаҕа. Даадар тойон 20 атыттан биир аты уларсыбатах буоллаҕа. Аҕалара үөһэ тыынна туран ырбааҕытын уларытта. Онно өйдөммүт курдук бары саҥа ырбаахыларын ыстааннарын кэттилэр, дьиэни үөһэ-аллара тартылар, оҕолор таһырдьа ойдулар. Куонааска оҕуһун ойоҕолоон баран түргэнник хаамтаран илгиһиннэрэн олбуорга чугаһаата, оҕонньор тахсан олбуор аанын аста уонна тэһиин тутар сиэринэн оҕус быатын ылан сэргэҕэ аҕалан баайаары тардыста. Эдэр кунан саҥа туруоруллубут сэргэттэн сиргэнэн туох да иһин иннинэн барбакка туора мунньаҥнаҥалаата, Үүрэ соһо сатаан баран олбуорга илдьэн баайдылар. Кийиит сыарҕаттан туран тойонноох хотунугар тас биэртэлээтэ, оҕолору барытын саҥастарыгар тас гыннардылар. Биир алталаах-сэттэлээх уол оҕо таҥара көтөҕөөччүнэн кэлбит кыракый көмүс таҥараны түөһүгэр бобуччу кууспутунан сыарҕаттан туран кэлбитин бастатаннар дьиэҕэ киирдилэр. Ылдьааныска кыыска соттор биэрэннэр саҥаһын дьиэҕэ сиэтэн киллэрдэ. Кийиит киирээт холумтаҥҥа бэлэмнэммит үс тымтыгы ылан уот үөһүгэр бырахта, барыта сиэр быһыытынан буолан таҕыста. Арай оҕуһунан кэлэннэр сэргэҕэ баайбатахтарыттан оҕонньор курутуйа быһыытыйда. Бүөр борооску тиэрэ көтүлүннэ, оҕонньор икки чугас ыалын ыҥырда, дьахталлар саламаат охсон бидилиттилэр, эт буһаран ыргыттылар, дьэбдьиэ ыыппыт курупчаакытыттан алаадьы оҥорон лачыгыраттылар, кэнникинэн дьиҥнээх уруу уруунан буолан барда. Киһи барыта саҥа кийииккэ үчүгэйдик көстөөрү тутта сатыыр курдук тыллара-өстөрө элбээтэ, саҥалара тахсыыланна. Бэл тоорохой тосту көссүөрэн уруккутун курдук онно-манна кэтиллибэккэ Ньургун аттыттан арахпата. Кимнээҕэр даҕаны учуутал кэпсээнэ тобулунна. Илин үрэххэ тайах элбээбит, сайын икки тайаҕы өлөрбүт үһү, биир эһэҕэ түбэһэн баран саатын эрэммэккэ, ыппакка хаалбыт. Аҕыйах хонукка оҕолору тарҕатан тыаҕа тахса сылдьан саныыр эбит тутуһуулаах тайахха арҕаҕар киирээри кыһатыгар сытар эһэҕэ даҕаны түбэһиэххэ сөп диир. Ыалтан остуол тиэйэн аҕалан икки остуолга аһы тардан өрөһөлөөн кэбистилэр. Иһиччит Ньукулай хаҥас диэкиттэн күлүгэр тутан аҕалан биир бытыылка тыыннаах испиир остуолга ууран кылбас гыннарда. Дьалкыйбыт арыгы көмүс кымыынан кыынньан мэктиэтигэр умайан чаҕылыҥнаата. Акаакый акаа акыымабыс сатыыр киһи бу аһы тутан-хабан күөстээ эрэ. Туппу-хаппытаххан Аһым, дьэ, күөстээн астаан көрдөҕүм диэт, мотуой курдук кылгас сыа бэгэччэктэрин ньыппарынан кэбистэ, ойон турда, көтөҕөн ылан остуолга ууран кэбиһээри гыммытын төгүрүк иһин төгүрүк иһин өрүтэ баһыталаата, ытыһын соттуммахтаата уонна такырыйбыт суон тарбахтарынан хапсаҕай үлүгэрдик бытыылканы харбаанынан уулаабытынан барда. Хантан эрэ көстүбүт таас ыстакаан түгэҕэр кутан уоту аһатта, онтон таҥара аннынан остуол уһугар биллэрик ороҥҥо кэккэлэһэ олорор уоллаах кыска үүдэһиннээх улаханнаах кыра чааскыларга арыгы кутан салыбыратан илтэ. Туруҥ, арыгыларын туттаран кэбистэ. Онтон уол чааскытын ылаат, иһээри гыммытын көрөн эттээх төгүрүк сирэйэ көтөҕүүлээх алаадьы курдук үллэн тахса тахсыар диэри кытара-кытара сүрдээх улаханнык «Тохтоо!» диэн хаһыытаан хайа барда. Туох буолла диэх айылаах дьон бары өрө көрө түстүлэр. Киһи тугу да өйдөөбөккө төп-төгүрүк хара харахтарын чыпчыл чыпчылыҥнаммак чыпчылыҥнаппахтаата. Таас ыстакааҥҥа балай эмэ көбүччү арыгыны кутан кылыгыратта уонна иһиччи тоҕонньорго уунна. Чэ эрэ, аны аҕалара Ньукулай оҕонньор тылла ээ алгысталҕа. Тугу этиэхпиний, хампы тутан кэбиһиэм диэх хайылаа бэркэ иһэринэн бөллөртүлүбүт сүһүөхтэрдээх бакырыттаҕас суон тарбахтарынан ыстакааны тутан турда, уоллаах кийиитин диэки үөрбүт харахтарынан көрөн турулуҥнаата. Чэ, оҕолорум ыал дьон буолбуккутугар үөрдүм, уолум Куонааскы номнуо улаатан улаҕатыгар уктар, ойоҕоһугар олордор дьахтарданнаҕа. Олоҕу олоруу оҕо оонньуута буолбатах, олоххо очур-чочур тиийиммэт түгэммэт ханна барыай, ол ахсын олус онтуорбакка, аймана-саймана барбакка, бургуна сынах мууһун курдук тэҥҥэ санаһан, доҕордоһон, кыра дьадаҥы ыал быһыытынан кытыйанан, хамыйаҕынан бырахсан эйэлээхтик бииргэ олоруҥ, онтон атын этэрим суох. Оҕонньор хантайыаҕын нан хантайда моонньун тымырдарга өҥүс баһан силгэлэрэ күүртэлээн таҕыста бүлтэйбит хабарҕатын болчуоҕун көбүөхтэтэн арыгытын иһэн кыллырҕатан кэбистэ сирэйин мырдыһыннаран хараҕын быһа симэн баран уохтаах ас эбит диэтэ оҕолоргор туохта эмэтэ эт диэбиттэригэр ийэлэрэ турда баҕаран-баҕаран дьэ кийииттэннэҕим номнуо төрөппүт оҕом курдук үчүгэйдик саныы күндүтүк көрө олоробун бөтөн тугу да булан эппэккэ. турда. Эчи үөрэн тылбыттан да маттым. Чэ, оҕолорум элбэх оҕото төрөтүҥ, сүөһүтэ иитиҥ, үөлэскит кыымнаннын, өтөххүт төҥүргэстэннин. Чэ уонна биһигини кырдьаҕас дьон өллөхпүтүнэ көмүс уҥуохпутун көтөҕөөрүн, алтан уҥуохпутун араҥастаарын. Арыгытыттан кыратык сып гыннараат айаҕын саба туттубутун олоро түстэ. Акакий Акимович дьону барытын кэриттэ тиһэҕэр оҕолорго таммалатан дьоллоруттан матарбата. Учуутал аны бэйэтигэр кутунна. Ньукулай оҕонньор ону көрө олорон ыстакааны улахан ортотунан эбии кутан биэрдэ. Акакий икки илиитин холбуу тутан булхайан тахсыбыт иһин үрдүгэр уурда. Эттээх төгүрүк төбөтүн кыннах гыннарда, кинииттээх уол диэки кыҥаан эрэрдии быһаччы көрдө уонна күөмэйин тупсара-тупсара саҥаран эҥээриттэ. Дьэ, бүгүн значит Конан Николаевич Даллыйынов уонна Татьяна Николаевна Сипсэнова кэргэн буолбут. Сыбаайба оҥорбут үөрүүлээх күннэригэр значит, значит мин кинилэри уонна кинилэр төрөппүттэрин ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэх тустаахпын. Уонна кинилэргэ дьолу, соргуну, доруобуйаны, уһун үйэни баҕарыахтаахпын. Уонна сахалыы алгых тустаахпын. Саамай сөп эрэ алҕаа истиэҕи Иһиччи тоҕонньор чалбаччы көрөн кэбиспит төбөтө босхо барбыт ууһа ибигирэс буолбут. Испит арыгылара төбөлөрүгэр тахсан дьон бары аһыылларын умнан талбаарбыт курдук буолан Акаакый тугу этэрин иһиллээн күөгэҥнэһэ олордулар. Киһилэрэ эҥээритэрэ уларыйан тугу эрэ сыыйан таһааран эрэр курдук биирдии тылын унаарыччы этэн саҥаран сыыбырҕаата. Уҥа өттүгүтүгэр улар курдук уон уол оҕону хоноччу олордуҥ. Хаҥас өттүгүтүгэр аҕыс кыталык курдук кыыс оҕону кынтаччы олордуҥ, суостаах оһохтонун, суон модьоҕолонуҥ, халыҥ халҕаннаныҥ, үрдүк өһүөлэниҥ, сыһыы муҥунан сыспай сиэллээхтэниҥ, хонуу муҥунан хоноҕор муостаахтаныҥ, үрэх күрүлгэнин курдук үгүс үптэниҥ, халаан уутун курдук халыҥ харчыланыҥ, таҥараны умнумаҥ, ыраахтааны ытыктааҥ, тойотторго туора көстүмэҥ, хотуттарга хом санатымаҥ, Үөрэхтээхтэри кытта өйөһөр үтүө дьон буолуҥ, баайдары кытта бараалаһар бастыҥ дьон буолун, арыгытын күөрэс гыннарда, хараҕын быһа симнэ, иһэн сыыйда. Иһэн бүтэрэн баран аһыырҕатан сирэйин эҥин-эҥинник туттуммахтаата. Һуу, аһыы ас эбит, доҕоттоор. Горка! Нууччалар быычайдарынан горка диэтэххэ эдэрдэр уураһыахтаахтар. Иначе эһиги эмиэ уураһан көрдөрүөхтээххит. Горка! Чэ, чэ, тутумаҥ-хабымаҥ. Уоллаах кыыс уостарын таҕайса түһээт олорон эрдэхтэрин тохтотолоон аны арыгыларын иһэрдитэлээтэ. Иккис остуолга олорор Чоос диэн кыра уҥуохтаах, кыараҕас харахтаах хара моччооруйбут киһи сүр номоҕоннук туттан аттыгар кэккэлэһэ олорор бэйэтинээҕэр үрдүк кэтит сарыннаах малтайбыт маҥан сирэйдээх дьахтарга ойоҕор сибис гынна. Хортуус урааҥхай устар ууну сомоҕолуур уус тылламмыт. Атыыһыт уолун алҕаан эрэргэ дылы ууну чалбаабыт курдук олоҕо суох ньаамырҕаан солуута да суоҕу саҥараахтыыр. Кини биэрбит арыгытын иһэр быһыылаахпыт. Байан эрэргэ холунна, өйүнэн тылынан охторон хаһан эрэ иһиччиттэри барыларын хамначчыт оҥосторо буолуо. Ити буоллаҕына, дьэ мин былыргылыы сахалыы алгыс алҕаатаҕым. Иһиччит оҕонньор эрилис-турулус көрө-көрө хабарҕатын хастан тимэҕин төлөрүтүннэ, олоппоһугар олоро түстэ, хаҥас илиитинэн сыҥаах баттанна, уҥа илиитинэн өттүгэр уурунна уонна икки өттүнэн иэҕэҥнии-иэҕэҥнии туойан доллоһутан барда. Дьэ, бу дуо доҕоттоор, оҕолорум барахсаттар окко түспүт оҥорууларын толорон, сиргэ түспүт сэрэбиэйдэрин ситэрэн, Хоойго сытар холоонно бииргэ сылдьар биһирэмнээх эр-ойох буолбут эҕэрдэлээх күннэригэр дьэ буом уруйдаах көмүс ньээкэ уйан оҥостор айҕаллаах аар алаһа дьиэни тэринэр соругулаах суон сэргэни туруорунар суостуганнаах аал уоту оттунар өрөгөйдөөх күннэригэр дьэ буом Хоммут уоспун хоҥнорон, өрөөбүт уоспун өһөлөн, көйгөтүйбүт күөмэйбин көбүөхтэтэн, алтан чуораан айахпын атытан, ааттаах алгыс тылын этэммин, оҥоруугут хойукку суон соргутун, олоххут кэнэҕэски киэҥ кэскилин түһүн түстээтэҕим буоллун, төлкөтүн төлкөлөөтөҕүм буоллун. Ноо, хайдах этэй? Чоос көҕүлээбитин истэн оҕонньор тэбиэһирбит курдук күөмэйэ эбии чөллөйдө. Дьэ дуу, айыыһыт аҕаскыт аныгыскыт өттүгэр айхаллыы туруохтун, иэйэхсит эдьиийгит инники да өттүгэр эҕэрдэлии туруохтун, дьаҥ-дьаһах дьайыҥнаспатын, ыарыы-сүтүү ыалласпатын дьэ дуу, аан дойдугут иччитэ Алахчын хотун эдьиийгит араҕас илгэнэн айах тута сылдьыахтын, дириҥ далай иччитэ күөх боллох убайгыт көмүс хатырыктааҕынан күндүлүү сытыахтын. Бараа хара тыаҕыт иччитэ баай барыылаах тойоҥҥут бастыҥ булдуттан матарбакка маанылыы туруохтун дьэ уонна дуо Баайдардыын Бардамнык санаммакка, тойоттордуу дохсуннук туттуммакка, сымыыттааҕар бүтэйдик сылдьын, оттооҕор намыыннык туттун, уутааҕар чуумпутук олоруҥ. Халыҥ харчыга хараҥарбакка, үгүс үпкэ үлүһүйбэккэ, барҕа баайга баҕарбакка, элбэх малга иҥсэрбэккэ, ыалларга баар диэн ымсыырбакка, атыттарга баар диэн аймаммакка, куччугуйу даҕаны кучу-мачы гынан, аччыгыйын даҕаны астына аһаан, бур-бур буруота таһааран олоруҥ. Дьэ уонна ыарыһахха амараах аччыгыйа аһыныгас, кырдьаҕаска кыһаныгас, эдэрдэргэ эйэҕэс, саллар сааскыт тухары сайдам-дьэллэм дьон буолуҥ. Иринньэххэ эркин, тулаайахха тулааһын, кумалааҥҥа дугда, хамначчыкка хахха, умнаһыкка хонук, айанньыкка үһү, баспыт иһин бараммат, испит иһин энчирээбэт чөҥөрө чүөмпэ уолбат-ойбот быстыбат барда бырдыта быр-бааччы ыал буолуҥ. Дьэ уонна дуо айыҥҥат хааҥҥыт алгыһын курдук бар дьоҥҥут баҕатын курдук тоҕус өттүгүтүттэн тулалыыр доҕордонон аҕыс өттүгүтүттэн арыаллыыр аймахтанан сэттэ өттүгүтүттэн сэлэлиир сиэннэнэн аҕыс уоҥҥутун ааһан түһэн тоҕус уоҥҥутун томточчу туолан сүүскүтүгэр диэри сүбэһэ Сүбэҕитин холбоон, сүүскүтүттэн өйөнсөн сүрдээх үчүгэйдик аҥаарыйа кырдьан аҕа баһын тосту олоруҥ, оҕолорум уруй-туску буоллун, айхал-мичил буоллун диибин. Иһиччит оҕонньор ыллаан истэҕин аайы куолаһа дорҕооннонон этэрэ мэҥирэн тыла иччилэнэн хоһооно дириҥээн доллоһуччу туойан барбытыгар дьон хамныахтааҕар харахтарын да чыпчылыйбакка олорон бүппүтүгэр дириҥник өрө тыынан кэбистилэр. Оҕонньорбут ойуун эрэ буолара хаала сылдьар эбит дии. Тыла-өһө тоҕо ууһай тупсаҕайай? Хортуус тиритэн бычыгыраабыт кылгас моонньун соттон туорамаары имирийтэлээтэ. Дьэ ити баар, дьиҥнээх алгыс. Эҥсэлитэн киһи этин сааһынан киирэр тыл-өс. Алгыс баһа арыылаах дииллэр. Тиийэр буоллаҕына ама итинник алгыс тиийэрини чоос кыратык холуочуйбучча тугу эрэ саҥарыан саныы-саныы тутунна. Онтон өрүһүспүттүү аһаан-сиэн сэлибирэттилэр, кэпсэтиилэрэ дьиэ эргиннээҕи бытархай сонуннарга иэҕилиннэ хортуус туран, Куонааскыга туһаайан сүбэлиир, үөрэтэр аҥардаахтык саҥаран ньуолбаарта. Дьэ аны эн, ээ, Даадарга кулут хамначчыт буолума, улахан баайдарга үлэҕэ-хамнаска кэпсэтимэ ээ. Дьону баттыы үктүү үөрэммит дьон көлөһүҥҥүн таах сиэхтэрэ, Ээ, үлэҕэ наадыйдаххына, ээ, миэхэ да үлэ баар, чугаспыт ыаллыыбыт оҕото ээ, дьиэҕиттэн, дьоҥҥуттан ээ, кэргэҥҥиттэн ханна ыраах тэйиэххиний дьиэбин сайын бүтэрэр былааннаахпын ээ, иинэ, ампаара, олбуора, онтуга-мантыга элбэх. Аны ээ, ити учууталлыыр буоламмын от-мас тиэнэр даҕаны солом суох, сүөһү элбээн кэргэним хотонун үлэтин кыайбат буолла. Дьэ, онон ээ, хата миэхэ Сыстар туһунан толкуйдаа, саҥа дьиэбэр көстөхпүнэ билиҥҥи дьиэбин чэпчэкитик атыылыам, харчытыгар буолбатах кэпсэтии быһыытынан. Үлэлээн, оттоон-мастаан биэрэргэ дьэ онон ээ, бэйэҕит туспа ыал буолар даҕаны кыахтанаҕыт. Куонаан тугу да хардарбакка кэргэнин диэки көрөн кэбиһэ-кэбиһэ умса түһэн остуолу убахтыы олордо. Чоос тугу эрэ этээри ымаҥныы-ымаҥныы ойоҕор иэгэс гыммытыгар анарааҥҥыта ахсарбатахтыы мындаас гынаат ыстыырын уураппата. Сүүрбэ эттэ. Биир киэһэ туллукчаан сүтэн хаалан аймалҕан бөҕө буолла. Сарсыарда от хаптара түһэн баран күнүс далаанын аһан мэччитэ ыыппыттара. Ийэтинээн сыыр сирэйигэр эрбэһин төбөлөөн сии сылдьыбыттара, онтон үөһэ чараҥҥа тахсан көстүбэт буолтара. Лаппа киэһэрбитин кэннэ кырдьаҕас ынахтара сыыры таҥнары соҕотоҕун хаҥнардаан киирэн кэллэ. Сотору-сотору кэннин хайыһан ис-иһиттэн дириҥник эҥсэн маҥыраан сатарытта. Дьиэлээхтэр бука бары туох эрэ алдьархайа тахсыбытын бүтэйдии сэрэйэн аймана түстүлэр. Хортуус учууталга от тиэйэн баран кэлбит Куонааскы саҥардыы курун сүөрэн иһэн хат курданан көрдүү барда. Сотору соҕус буолаат Куонааскы аҕыластаабытынан ааны хабаттаата. Туллукчаан ууга түспүт. Бу алдьархай оҕонньор өрө бурҕачыйан турда, арбаҕаһын үрдүгэр түстэ. Туохтаа ууга түспүт да огдооччу суол ааныгар баар буолла. Куталаах билиитигэр киирэн үөс хомус ортотугар мууһу тосту үктээн түспүт муоһа эрэ көстө сытар. Оо, өлүө эбит оҕонньор өрө уһуутаат олоро түстэ. Хаарыан ооккобуун, сорбут да баар эбит, туох айылаах буруйдаах буоламмыт. Ийэлэрэ саҥа таһааран ытыы-ытыы оронугар барда, оҕолор бука бары туллукчааннарын аһайан ытаһан ньирилэстилэр. Бэл Ньургун куһаахырык буолан атах ороҥҥо адарай хайдыгаһын хасыһа олордо. Кини хараҕар туллукчаан сэгэччи туттан көрө-истэ турара көстөргө дылы. Субу сибилигин икки кэлин атаҕын өрө тэбэ-тэбэ сүүрэн чырбахай чырбайыах курдук. Ол бэйэтэ ууга түһэн, өлөн, муоһа эрэ көстө сыттаҕа. Туох барыта күлүгүрэн, харааран, дьуоҕаран, ыараан көһүннэ. Балаҕан иһэ бүтүннүүтэ Аһыыга кутурҕаҥҥа ылларан ньим баран уу чуумпутук лүҥкүрдэ. Чэ хайыахпытый, баран хостоон аҕаллахпыт дии, Куонааскы халааскаҕа өтүүтэ баай, Татыйаас, барсан көмөлөһөн көрүөҥ дуу, эмээхсин ыл, уокка хардаҕаста бырах. Иһиччит оҕонньор арбаҕаһын курдуна-курдана дьаһал биэрбит саҥата кыыран бүппүт ойуун сөҥүдүйэн эрэрин курдук иһилиннэ. Дьонноро кэлэрин күүтэн оҕолор саҥата суох сукуһа сырыттылар. Өр буоллулар, онтон чигдигэ салааска кыыкынаата тоҥ этэрбэстэр тыастара куучугурастылар. Оҕолор таптыыр сүөһүлэрэ өлөн киирэрин көрүөхтэрин дьулайан ыраах остуол уһугар бөлүөҕүстүлэр. Аан аһылынна. Туох эрэ хаптаһыннары суол ааныгар быраҕаттаатылар, тиҥэһини, сыарҕаттан сууллары тардан түһэрдилэр уонна аан модьоҕотугар өрө тардан ырычаахтастылар. Тугу чугуруҥнуу турдуҥ, кэлэн көмөлөс, оҕонньор хаһан да кыйахаламмат, мэлдьи сымнаҕастык кэпсэтэр бэйэтэ эмээхсинин күргүйдээтэ. Быанан икки кэлин атахтарын тыраччы тардан ньылбы соһон ылыыларыгар муоһунан төбөтүнэн ааҥҥа санааларыгар ыарыылаах баайыта охсуллуммахтаата оҕолор ол аайы харахтарын быһыта симпэхтээтилэр санааҕытыгар имитэн көрбөккүт дуо Огдооччуйа төрүт куһаҕан хараҕа ордук кытаран, салбаҕыран, тыһаҕаһа өлбүтүн итэҕэйбэтэх өссө да туох эрэ эрэллээх курдук көрөн турда. Биһиги даҕаны сыыры таҥнан сытыаран уутун өҕүтэн имитэ сатаатыбыт да туһа суох. Саатар түһэрин кытары булбут буоллар киһи хайыа эбитэ буолла, оҕонньор оһох чанчыгар турар сомоҕо олоппоско сэниэтэ суохтук салбыс гынна. Куонааннаах Татыйаас Тиҥэһини икки кэлин атаҕыттан ыланнар тиэрэ тартылар. Огдооччу эмээхсин илин атахтарыттан тутта уонна сүһүөхтэрин хамната-хамната күүстэрэ баарынан имитэн бардылар. Оҕонньор санаата батарбата кэлэн икки илиитинэн аҥар тобугунан иһин түөһүн туһунан харыстыырдыы сымнаҕас-сымнаҕастык ыгыта баттаталаата. Ол аайы тыһаҕас куолайа хох-хах гыныталаата. Оҕолор өрө көрө түстүлэр Тиллэрэй диэбиттии чугаһаан хараҕын айаҕын өҥөлдьүйэн көрдүлэр. Ньургун иһигэр айыы тойон таҥара тилиннэр тилиннэр диэн таҥараттан көрдөһө турда. Оттон Тоорохой алгыан баҕарар да туох да сөптөөх тылы булан эппэт. Алгыһы билбэтиттэн улаханнык кыһыйда. Ааттаах ойуун эбитэ буоллар кыыран тыһаҕаһын билигин тилиннэрэн кэбиһиэх курдук санаата. Дьон тиритиэхтэригэр дылы араастаан имитэн хамнатан муҥнаннылар туһа тахсыбата номнуо көһүйэн тымныйан хаалбыт хантан тиллиэй. Оҕонньор хататынан быһаҕын сытыылаан сыыбырҕатта, ол тыаһы тулуйан истибэккэ эмээхсин түҥнэри хайыһан эмиэ хаҥас диэки барда. Оҕолор бары эрэллэрин сүтэрэн өссө эбии санааҕа ыллардылар. Иҥиирдээн, атахтарын бысталаан, муус маҥан таманын халыҥ сыа тастаах иэнин сүлэн килбэ килбэтиилэригэр оҕолор сэргэхсийдилэр. Толору оттуллубут оһох эт сыа тахсан эрэриттэн үөрбүттүү бачыгыраччы умайан балаҕан иһин сырдатта. Оһоҕоһун ханнын хостоон баран оҕотун хаатын Атаҕын аннын диэки халыс гына тардан кэбиһээт, синньиир сиринэн бобо баайан сытыы быһаҕынан быһа баттаан ылыытыгар Ньукулай оҕонньор муҥунан тэрбэччи көрбүт хараҕыттан бөдөҥ таммахтар мөлбөрүстүлэр. Ону көрөн бука бары эмиэ соҥуора түстүлэр. Бэл уот кытта санаарҕаспыттыы умайан күүдэпчилэммитэ, тыһырҕаабыта таһырҕаабыта ааһан кыһыл чоҕунан көрө сытта. Иһиччиттэр дьиэлэрин иһигэр туллукчаан аһыыта өтөр ааспата, ааһыа да суох быһыылаах. Алачыай хас хотонуттан таҕыстаҕын хотонугар киирээри тэллэҕэ кэллэҕин уулуу бараары гыннаҕын ахсын туллукчаан тиийэн кэлээрэй диэбиттии хоноччу туттан ол-бу диэки одуулаһар уонна ис-иһиттэн эҥсэн иккитэ үстэ маҥырыыр туоххаһыйбыт курдук суос соҕотоҕун хааман хаҥнардалыыр. Ону көрө-көрө Огдооччуйа эмээхсин сүрэҕэ нүөлүйтэлиир. Киэһэ аайы туллукчаан этин сииллэр, этэ бүттэҕинэ быстах миэстэлэрин сиэхтэрэ. Ол аайы туллукчааннара барыларын өйдөрүттэн сүппэт, кэпсэтэр кэпсэтиилэрэ кинилэри туһунан буолар. Оҕонньор туллукчаан биир муоһуттан эмэкэ, атыныттан буорах хаата оҥортоото, оттон тиритин оҕонньордоох эмээхсин тэллэх гыннылар. Инньэ гынан ити тэллэх, ити маллар баалларын тухары туллукчаан, бука, сылаастык, сымнаҕастык ахтылла сылдьыа. Куонааннаах оҕонньор биир күн тура хотоннорун кыаратар түбүгэр түстүлэр. Сайын оҕонньор хотонун кэҥэтэн аччарыспыта. Кини оччолорго санаатаҕына эккэ, арыыга, иһит оҥоһуутугар кэпсэтэр дьон көһүннэхтэринэ оҕус бороонун иитэр баҕалааҕа уонна иһигэр Сипсээнэптэр син иитэ оҕо гына сылдьар киһилэригэр Татыйааска биир эмэ кыра сүөһүнү биэрэн ыытыахтарын сөп курдуга. Онто хайа баарый, үтүө айылаахтар байан, сыл ахсын сүөһүлэрэ элбээн, хотон кэҥэтэртэн орпоттор, хортуус үс сыл субуруччу кэҥэттэ. Оттон кинилэр кыараппатахтарына сатаныа суох. Соҕотох Алачыай тыына диэхтээн, дьиэлиин хотоннун тымныйан уһун кыһыны быһа үлүтэллиирэ саарбаҕа суох. Ол кэриэтэ биир күн дьиэ тымныйдын. 28. Бэҕэһээ тахсан Дьэбдьиэ сабардамнарга иистэнэн киирбитэ. Үлэтин суһаллык бүтэрээт бүгүн эмиэ тахсаары таҥас уларытынна, учууталыттан 5 күнү көҥүллэтэн эмиэ ахтылҕанын таһаараары аҕалбыт Ньургунун диэки эйэҕэстик көрдө. «Ыччыы, хотун эйигин ыҥыттарар, сиэннэрэ Саанньа оҕо эйигин кытта оонньуон баҕарар үһү. Тахсыбаппын. Кэбис инньэ диэмэ, хотун ыҥырбытын аккаастыыр сатаммат буоллаҕа дии», ийэтэ саҥар баҕатын кэтэппитинэн барда. Саанньа оҕо кэллэ, таҕыс оонньоо, Суон эмээхсин оһох иннигэр олох маска сабардаан олорон улаханнык ордоотоон сиэнин ыҥырда. Икки уол Саня оҕо кэллэ таҕыс оонньо диир. Икки уол бастаан бэйэ-бэйэлэриттэн килбигийэн чугасыһа суох курдук кураачыстаһан баран мичээрдээ-мичээрдээһэ ботугураспытынан бииргэ оонньообутунан бардылар. Саня уҥа дьиэҕэ батыһыннаран киллэрдэ, муосталаах дьиэҕэ үктэммэтэх буолан Ньургун сэрэммиттии атаҕын тумсунан хаамта, хараҕар килэспит улахан көмүс таҥаралар урут быраҕылыннылар, холорук аннынан үүт-үкчү тыыннаах киһи курдук биир кыра көмүс араамалаах таҥара туспа олорор. Бу хайа таҥараный? Тыый, билбэккин дуо? Саня соһуйан дьөппөс гынна. Күн судаар дии. Судаар диэн таҥараны истэ иликпин ээ. Таҥара буолбатах, күн судаар, ыраахтааҕы. Ээй, Ньургун төбөтүн тарбана. Ыраахтааҕы бачча кыра дуо? Кыра буолуо дуо? Бу хаартыската буоллаҕа дии. Хаартыската диэн мэтириэтэ дуо? Мэтириэтэ. Саня кэккэлэһэ турар таастаах араама иһигэр баар дьону ыйда. Көр, бу күн судаар кэргэттэрэ олороллор. Ыраахтааҕы хамначчыттара дуо? О, дьэ, Саня куттаммыт курдук хараҕын чиҥэччи көрдө. Чэҥэччи. Хамначчыттара буолуо дуо, дьонноро, оҕолоро, бэйэтэ бу турар. Оттон ити ханнык дьахталлар олороллоруй? Бу Сарыысса, бу улахан кыыһа Уолга, бу орто кыыһа Маарыйа, бу кыра кыыһа Настааччыйа. Онтон атын хаартыска биир түөгэр мэтээллээх өртүгэр куортуктаах дьогдьуурдаах киэҥ хомуһулу кэппит кэтит сирэйдээх киһи олорорун ыйда. Бу мин эһэм. Урут кулуба эрдэҕинэ түспүт. Бу мин тээтэм турар. Иккис хаартысканы көрдөрдө. Тээтэ диэн аҕабыт дуо? Аҕабыт буолбатах мин аҕам. Суон Бүөтүр курдук киһи эбит. Ээ, суон буолбатах Бүөтүр куоракка бирикээсчит диир. Ол аата тугуй? Атыыһыкка көмөлөһөр буоллаҕа дии. Саня остуол дьааһыгыттан суругу ойутан таһаарда. Бу бэҕэһээ буоста дьаамынан сурук ыыппыт. Нуучча дьахтарын ойох ылан эрэр үһү. Бэйэтэ олбуордаах баай атыыһыт кыыһа үһү. Эһиил дуу, хаһан дуу миигин ылыам, куоракка киллэриэм диэбит. Эһэлээх эбэм миигин нуучча дьахтарыгар биэриэхпит суоҕа дииллэр. Оттон эн барыаххын баҕараҕын дуу? Куораты көрүөхпүн баҕарабын. Ньургун Саня ону-маны билэриттэн киэптэттэ, иһигэр үөрэхтээх да уол быһыылаах дии санаата. Биирдэ Саня харандааһын кумааҕытын көрөөрү Бөдьөкө уол Ньургуну батыһан сабардамнарга киирдэ. Куолутунан оһоҕун иннигэр куокка аргынньахтаан олоппоско халыйан олорор илибиэтэ эмээхсин Бөдьөкөнү көрөөт атыннык аҥаатта түстэ. «Хайа, бу уол быччайан киирдэ дуу, нохоо, киэр буол, таҕыс, эйигинэ да суох манна сөппүт» Уол таһырдьа татыгыр гынан хаалла. Ыччыгай кэл сыгынньахтан саһыл тыстарын аттара олорор ийэтэ Ньургуну ыҥыран ылла. Хотуой уолгун наһаа таратаары гыммыккын ити Бөрөскүөп уолун кытта олус буодаһыннарыма эрэ үнүрүүн аты сиргэтэннэр мин оҕонньорбун өлөрө сыспыттар этэ буолбат дуо маска окко унньаммат мэник уол Аны имииһит томторук уолун кытары оонньоото ойоҕун. Ол уол адьас илэчиискэ өссө уоруйах, быһайын Саанньа оонньуурун уоран илдьэ сылдьарын туппуппут. Онтун үнүрүүн олох мэлдьэһэн кэбистэ. Аҕата томторук киһийдээн уолбун уоруйахтаатын диэн биир айдаан. Эмээхсин кими барытын нохоо, хотуой диэн ыҥырарын наар дьону холуннарарын, өрүү күөмэйин муҥунан аҥааттан саҥарарын Ньургун олус куһаҕаннык истэр. Ийэтэ суоҕар ол иһин олох быга соруммат. Уолаттар хара дьиэ буор муостатыгар сылгы туйахтарын, мас ынахтары, бэрбээкэйдэри тэлгэтэн ыал буола оонньоон булумахтаах сырыттахтарына таһыттан кэргэн дьахтар киирэн кэллэ. Саҥаас, томторук оҕонньор бурдугун тардан бүтэрдэ, бараары гынар. Тугу манньа биэрэргин ыйыттарар. Хайа оттон тириилэри имиппэт дуо? Саас кэлэн имитиэһи билигин атын ыал ыҥыттарбыт. Эчи ким барыта, бэл, томторук сирэй-харах кэтэтиилээх өссө ыҥырыыга сылдьар. Үйэбэр киниттэн ааттаспакка өллөрбүн үчүгэй этэ. Чэ, хоргуйан сирэйинэн буорга умса хоруйаары гыннаҕына бэйэтэ кэлиэ. Төһө бурдугу тарта? Үс бууту. Бүтүн нэдиэлэ тухары үс эрэ бууту тарта дуо? Айаҕар да остуойута суох. Хобороос, таҕыс эрэ манна. Хостон эмээхсин балта эрэ суох кырдьан эрэр дьах курдук туттар хап хаппыт куурбут үрдүк дьахтар хобороонньу хоккуллан тахсан кэллэ, аҕаһын диэки түҥнэри көрдө. Туох баарый? Томторук балай үс буут бурдугу таппыт үһү, тахсан туохта эмэтэ бэлэһигэр быраах киһини сүгүннүө суоҕа. Ол тугу? Боппууда бурдук атаҕына тоҥ тарда. Ол төһө тары? Чэ тары хараһыйыма, төһө сүгэринэн. Баҕар бууту илдьэбин диэҕэ. Ээс, кэбис, уон муунтаттан ордугу биэримэ, саас хайа бэйэбит айахпыт адаҕалара сутаары айахтарын атыахтара. Саҥа ас томтору кыратык чэйдээ табахта таһааттардын диэбитэ, килбик дьахтар килбитик саҥарда. Ол эмиэ туохпутуй, биһиги атыыһыт буолбут үһүбүт дуо, чэй табаах атыыһыттарга баар. Абааһы аһаабыт сириттэн арахпат диэн итини этэр буоллахтара. Быһаас үс кутуу чэйи бостуой биэрэммин. Балай эмэ буолан баран хобороонньо хоккуллан киирдэ. Били баҕайы сарылаан аххан эрэр ыт кирэр тарын быраҕан биэрээри ыҥыртарбыта, үлэлэппитэ дуо диир. Бурдугун эмиэ ылбата, барыта торучча, мэкиинэ эбит, аҥара да аас буолуо суох диир. Дьэ ылбатаҕына сылдьыа эбээт, арыыны-сыаны сүктэрэн ыытыа суохпун. Сотору ааҥҥа дьон атаҕын тыа хочугураан кэллэ, хоочугураан кэллэ. Халҕаны тардыалаан, тардыалаан аргыый сэгэттилэр, кыбылла-кыбылла аҥар көрөрдөөх торбос сонноох Ньургун саҕа Оҕо татыгыр гына түстэ, кэнниттэн тэллэҕэ тырыттаҕас уһун киэҥ арбаҕаһа бүүрэ курдаммыт, икки хараҕа суонньолойбут оҕонньор мүччү-хаччы үктэнэн киирдэ туох эрэ өйөнө өрүү булаары гыммыттыы икки өттүн харбыалаан көрдө. «Илибиэдэ эмээххин бааргын дуо?» «Баарбын. Бурдуккун бүтэрдим. Төһөнү?» «Курдаах чабычаҕынан 12-ни. Ол уон муунталаах чабычах үс буут буоллаҕа. Оннук ини ыйаабатахпыт. Төһөнү манньа көрдүгүн? Ыал буут бурдуга балтараалыы муунта арыыга эбэтэр үстүү муунта эккэ туттараллар. Ол тоҕо ыараханай? Бурдук бэйэтин атыыта дии. Дьону билбэтин бэйэлэрэ биэрэллэр. Эттэн арыытын атыны тугу да ылбат тойоҥҥун дуо? Тойон да буолбатарбын торҕон ыт курдук наар таранан аһаан тыыннаах сылдьарбын билбэтим. Тарда ас, хаһааҥҥыттан күһүҥҥү тартан сиргэнэр буолбуккунуй, сорохторго сайыҥҥы да тарт наадалаах буолуо. Оо, Илибиэтэ эмээхсин сааһын тухары хойуугун хаппахтанан биэрэҕин. Дьабын, аны үөҕэн эрэҕин дуо? Үөхпэтэрбин да саныырбын этэбин, соҕотох бэйэҕит төһөнү аһаан-таҥнан өлөөрү итиччэ кэччэнэргит буолла. Аны кыраары гынныҥ дуу? Эһиги бэйэлээхтэргэ мин кырыыһым тиийиэ дуо? Ол эрээри мин тохтубут хара көлөһүнүм эһиэхэ арыы сыа буолан иҥиэ дии санаабаппын. Мин уолбут көмүскэ муута өлүү байҕалын курдук халыйдаҕына аньыылаах-харалаах онно көҥүл умсаахтыа дии санаабаппын. Томторук оҕонньор нэк бэргэһэлээх баһа салҕалас ырыган убаһа Хаҥ саарын курдук уҥуох сырайа ньолоҥнос буолла көҕөртөлөөн көппөрүттэн тахсыбыт тымырдаах илиитин мутук курдук тарбахтарынан арбаҕын арбаҕаһын эҥэрин тарбыы убахтыы турда. Аллараа аат айаҕар аҥайар дииллэр, онно сатана оҕонньор оргуйа олорор сымалатын уота баар дииллэр. Түксү-түксү күтүр өстөөх, түөһүмэ ол оҕонньору. Илибиэтэ эмээхсин маҥан сирэйэ кыһыл эбир буола буолла саата баҕа атахтарын курдук тарбахтардаах кылгас суон илиитинэн туора-маары сапсыммахтаата. «Хотуой, хобороос, таҕыс! Түмэппий оҕонньорго биэс муунтарыыта ыйаан биэр! Аҕал, оҕонньоор, саппыйаҕын бу бэрт хатан табаах баар, кутан биэриим, ыл, хобороос, оһумуоха аҥарына тосту тутан биэр эрэ» эмээхсин аҕылас буолла. «Чэ, саас күн уһаатаҕына кэлээр, икки көхсү сааралаппытым. Быа туһах оҥостоору, биир оҕус тириитин хатаран сылдьабын уонна сайын отчуттары аһата лэппиэскэ бурдугун тардан биэриэҥ буоллаа дии. Көрүллүө. Ыл нохолор олоппосто аҕалыҥ, биэриҥ, кырдьаҕас киһи олордун табахтаатын. Томторук оҕонньор мутук хамсатыгар табах уурунна бэрт уһуннук оборон баран дьүккүк гынан ыйыстаат, чачайан иэриэ-иэриэ өтөлдөн күрдүргээтэ өрүтэ бөтүөхтээтэ. Оо, дьэ, хатан ас эбит, өтөр маннык табааҕы тарда иликпин. Киэһэ дьиэ иһэ борук-сорук буолан эрдэҕинэ, таһыттан кусхаан хаадьахыс гына түстэ, дьиэни тула көрөн килэҥнэттэ, кырыа буолбут бэргэһэтин уһулу тардан, өттүгэр тыастаахтык тэбээн сабырҕатта. Кэнниттэн Дьэкиим чэпчэкитик чөкөрүс гына киирдэ. Нохолоор, туох буолан субурустугут? Күн аҥара өндөйбөккө оҥорбут олорбут олоппоһуттан саҥа туран уҥа дьиэҕэ киирээри иккитэ-үстэ дуллах гынан хардыылаабыт эмээхсин эргиллэн уолаттары көрөн турда. Тойоммут ээ Тэрэнтэй оҕонньор баар дуо кусхаан төлүтэ ыыталаата тоҥон тыла бөлүөрбүт. Хайа нохоо бу хайда эппэккэлэҕэй буолан хааллын. Тойоммут Баар, баар, оҕонньоор, уолаттарын киирдилэр, туох эрэ буолбуттар быһыылаах. Көхсүн этитэ-этитэ сабардам оҕонньор аантан иһэ урут булкайан тахсан кэллэ, Ньургун ийэтин кэннигэр сөрүөһүннэ. Оккутуттан номнуо эргийдигит дуо? Оҕонньор кэтит түөһүн имэринэ-имэринэ саҥаран бааҕынаата. Суох, туох суоҕуй? Суох, оту тиэйбэтибит. Тоҕо? Сабардам оҕонньор үрэ хонойдо. Кириэс аспыттар. Туох кириэһин? Кириэс кириэһи. Ханна? Окко. Бэйэ туох-туох диигин нохоо, оҕонньор уол диэки иккитэ көөдөкөс гынан хардыылаата. От үрдүгэр. Тугу-тугу лахсыйар бу уол? Ыл Дьэкиим, киһилии эн кэпсээ эрэ. Бастаан уһун сыһыыга тиийбиппит арай отторбут үрдүгэр сабыс-саҥа мас кириэстэр анньыллан тураллар эбит. Ноо, ол туохпутуй? Сэрэйдэххэ бу оттору тыытымаҥ диэн кириэс туруордахтара буолуо. Онтон улахан алааска тиийдибит, онно биэс оппут бэһиэн кириэстэммиттэр. Онтон. Таарыйа булуҥ отун тобоҕун тиийиэхпит диэбиппит эмиэ кириэстэммит. Туох баҕайытай ол ким кириэстиир? Үҥсүүтэ-харсыыта былдьаһыга суох бэйэм хоруонай сирдэрим этилэр дии. Оттон тоҕо куроттортон тиийэн кэлбэтигит? Эмиэ кириэстэммиттэр. Тыый, букатын сатамматахпыт дии. Оҕонньор аттыгар турар олоппоско ньилбэктэриттэн тайанна тугу эрэ толкуйдаан өр соҕус чонойон олордо. Дьэ өйүм хоппото, хаһан да урут оппун кириэстэтэ илик этим. Улуус тойотторугар киирэн тахсыбытым аҕыйах хонно, үҥсүү-харсыы баар диэбэтэхтэрэ. Аччахтар былдьаһар алаастарын барытын атын дьоҥҥо угуталаан биэртим. Иһиччит Байаҕантай оҕонньор былдьаһыктаах бүөр алааһын Хаҥаһыллайга биэрдэрбитим арай сарсыарда улууска киирэн биллэхпинэ сатаныыһы. Оо, киһи эҥин эҥини эҥиҥҥэ түбэһэр ээ. Били Киргиэлэй тоҕо хойутаата? Аата тумараны билбэккэ дылы хайа эмэ ыалга хаартылыы олорор ини, Илибиэтэ эмээхсин аҥаатынна. Ол эн отуҥ маһын кириэстэннин думайдын, онно кини кыһанан бэрт. Билбэккэ сылдьара буолуо, Дьэбдьиэ киһитин Ииһиттэн хараҕын араарбакка эрэ симиктик тыл кыбытта: «Хотуой, чахчы Тэйэ үрэҕэр барбыта дуо?» Тэйэлээбитэ, таарыйа мин аҕа кылыммар сылдьан сылгыларын сураһыах буолбута. Сылгыланан мантан антах бэйэтин наадатыттан оппото буолуо. Турбахтаан баран Дьэкиимнээх кускаан тахсан бардылар. Оҕонньор дөйбүттүү саҥата суох олордо, дьиэ иһэ иһиллээбит курдук имниин буолла. Таһыттан биир кылгас сонноох түнэ этэрбэстээх эргэ бэдэр биргээһэлээх саал былаатынан тууна бааммыт Намыһах киһи дөгдөкүс гынан киирдэ, ким да диэки көрбөккө түҥнэри эргийэн туран сыгынньахтанна, атах ороҥҥо таҥаһын чөмөхтүү уурталаата уонна атаҕын оллоонноон дьохсоллон уот диэки хайаан орон сыҥаһатыгар олордо, бүлтэллибит киэҥ харахтарынан үрүҥүнэн-харанан эриллэҥнэтэн дьиэ иһигэр баар дьону кынчарыйыы талыырдыы көрөн аһартаата, онтон уун утары олорор сабардамы тонолуппакка батары көрдө. Дьиэлээх оҕонньор сибилигин аҕай ото кириэстэммитин истэн санаата алдьанан сирэйэ-хараҕа холлон көҕүс түһэн олорбута. Киһи киирэрин кытта эмиэ туохха түбэстим диэх айылаах сибиэккээбит көрүҥнэнэн көхсүн көҥнөрөн төбөтүн көтөҕөн кимҥиний диэн ыйытардыы туттан киһи саҥарарын кэтэһэн олорбохтоото. Онтон убаҕас бытыктаах модьу сэҥийэтин суон тарбахтарынан имириктэлээтэ, ньимиччи туттубут буллаҕар уоһун дьэ ыһыгынна. Ыалдьыт дуу, хоноһо дуу кэпсээниҥ, суох эһи кэпсээҥҥит. Биһиэхэ да суох ханта сылдьар киһигиний? Чугас эргиннээҕибин. Ким диэҥҥиний? Ардьакыап диэммин. Ээ, ол эбиккин дии оҕонньор ах баран саҥата суох олорбохтоото. Иирбит Ардьакыап диэн үөрэхтээх киһи өйө хамнаан хоту нэһилиэктэринэн ыалы кэрийэ сылдьар сураҕын хам түмүстэрэ. Ол-бу кэлэн олороруттан дьиксиннэ, хайдах эрэ наллаан албыннаһан кэпсэтиэн санаата. Били Бороҕон улууһун сиһэ Сэһэн Ардьакыап сиэнэ оҕо буоллаҕыҥ. Ол буолабын, киһи муннун мускунна, түүлээх иэдэһин тарбанна уонна өҥүргэс курдук үрүҥүнэн өһүө диэки көрөн таһаарда. Бу ханналаан иһэҕин? Манна кэллим, эһиэхэ, ыалдьыт саннын ыгдаҥнатта, баһынан салгыны сиэлийбэхтээтэ, хараҕа олоҕо суох сүүрэлэҥнээтэ. Наадаҥ тугуй? Оҕонньор куолаан намтатыаҕынан намтатта. Этэн кэбис, истэбин. Наадам дуо, тугуй даа, этэбин дуо, истэҕин дуо? Киһи оллоон кэбиһэн, сото тардыстан чинэччи туттан нөҥүө өһүө баһын көрөн хантаарыҥнаата, эмиэ төбөтүн булкуйталаата, саннын хамсатта. Сонун сураҕы иһитиннэрээри кэллим. Суордар тураахтар соҕуруу дойдуттан сурах-садьык бөҕөнү көтөҕөн сүгэн кэллилэр. Дьэ эрэ ол туох сонуннарый, оҕонньор кэҕиһэрдээбитэ буолла. Сэсийээл дэбэкирээт судаарыскайдара саан Бөтөрбүүр куоракка мустаннар Ньукулай Торуой күн судар араахтаҕына хабарҕатын быһаннар хаһатын хайытаннар ойоҕоһун окко-маска ыйаабыттар. Киһи олоҥхолоон эрэр курдук саҥаран добдуйан эрдэҕинэ оҕонньор көбдьүөрэ түстэ: «Тохтоо, аньыы, куһаҕаны саҥарыма, атыны кэпсэ. Холун буутун арааттааннар, хоһуок-хоһуок оҥоттооннор ыт-кус аһылыга гынан ыспыттар, оттон сарыыссаны Оҕонньор ойон турда киһини дабыдалыттан ылан илгиэлээтэ. Түксү диэтим дии, аньыыны тыллаһыма таҥара кырыа. Кыраммыт киһи кыраныан кэпсээри кэпсиибин, саҥараары саҥарабын. Сарыысаны сарапааннаан нуучча кыргыттара маарсабай хонууга соһон таһаараннар, «Түксү уурай, сымыйалаама!» оҕонньор хаһытаан тоҕустанна. «Туох куһаҕан ыралаах, харса суох тыллаах, холуон оонньуулаах урааҥхайгыный?» Дыбарааннары, ньадьарааллары, кыраабтары, кинээстэри таас дыбарыастарыттан таһаара-таһаара бастарын былааҕыга уура-уура тэрээк сүгэнэн лэһиргэтэн кэбиспиттэр. Доор, иирбэтэх-итирбэтэх буоллаххына уурай, уурай диибин. Иирбит да. Иирбит буоллахпына иирбитим даҕаны буолуо. Киһи оҕонньор диэки өрө хайыһан ынырыктык эриличчи көрдө. Сабарда малҕас саҥарбытын өйдөөн киһи хараҕыттан дьулайан түҥнэри хайыста. Истиэххин тиэтэйдэххинэ дьэ иһит, соҕуруу дойдуттан 999 бэһиэччик бэттэри 100 ордугуну 20 судаарыскай суоруннары кэлэннэр дьоллоох Дьокуускай куорат дьогдьойор саалыгар тоҕуоруйбуттар үһү таҥара дьиэлэрин кириэстэрин тоһута сынньан түһэрбиттэр. Арай собуор оттоку кириэһин ордорон ол салаатын үөрбэтигэр аккыырай баһын быһан ылан баттахтары баҕастары арбачча анньан дьүөкэт оҥорбуттар. Амтыын кырыыс киир киэр буол оҕонньор ордооту-ордооту өрө бөтүөхтээтэ кириэстэннэ айыым таҥарам истибэтэҕим буоллум уҥа дьиэттэн быган иһиллээн булҕаллан турар эмээхсин эмиэ кириэстэннэ ол амтыын кырыыстарын бары көбүрүнээтэрдэри сэтээтэллэри ыспыраанньыктары хородобуойдары баҕастары хомуйан ылан остуруокка симэн баран уматалаан кэбиспиттэр киһи уматалаан диэн тылы сүрдээх күүскэ күөрэччиттэ Илибиэтэ эмээхсин соһуйан «Айаккабыын!» диэн хаһыытыы түһээт, өттүгүн охсунна. «Сымыйа-сымыйа!» сабарда мүллэ-үллэ хаһыытаата. «Тылыҥ кэтэххинэн чороччутаттын. Хата тардыа суох, киһи чэпчэки баайдык тэкэс гына туран эккирээн оҕонньор кулгааҕар тугу эрэ кистээн этээри гыммыт курдук чугаһаан кэлбитигэр аннараҥҥыта «Киэр, киэр!» дии-дии олоппоһуттан охто сыста. «Бу туох аньыыбытыгар буулаабыт киһигиний? Таҥын, таҕыс, дьүгэлий!» Саамай улаханын этэрикпин бөөлүүн улуус кулубатыгар күбүөрүнэ суутуттан ыйаах бөҕө ыйыланан кэлбит, укаас бөҕө орулаан тахсыбыт. Бары быыпсайдар, быыбарынайдар, кулубалар, кинээстэр, атыыһыттар аҕабыттар астаах ампаардарын, харчылаах хаппахчыларын, түүлээхтээх түптүрдэрин, күлүүстээх көмүстэрин бэчээттииргэ кэбиспит отторун кириэстииргэ эппиттэр. Кириэстииргэ даа, тугу? Отторун дуо? Сабардам икки түһэҕин харбанна сирэйэ өссө үллүт кытарда. Оттору кириэстииргэ! Киһи кэнники тылын сүрдүк кичэйэн саҥарда. Кириэстииргэ. Номнуо кириэстээбиттэр. Кырдьык буоллаҕа дуу, оо, өлүө эбит оҕонньор сүрэҕин харбанна. Тоҕо? Тугу оҥороммун кириэстииллэр туох буруйдаах буоламмын? Баайдар отторун астарын таҥастарын барытын уопустуурга тутан ыларга кыра-хара дьоҥҥо түҥэтэргэ эппиттэр. Киһи Оҕонньор төһө уолуйар эбит диирдии бэрт дьээбэлээхтик күлүм аллайан сэгэччи туттан олордо. «Сымыйа, адьас сымыйа!» Оҕонньор хаһыытаан тоҕо ыстаннат, тыына хаайтараары хабарҕатын харбанна, онтон баһын хам тутуммахтаата: «Суох, тугу да өйдөөбөппүн, туора киһи баайын атын дьоҥҥо тоҕо түҥэтиэхтэрэ ээ сымыйа алҕас ээ арба даҕаны ыалдьыт тура эккирээн өттүгүн охсунан лас гыннарда эһиги уолгут Суон Бүөтүр тойонун Манньыаттаах уолун көмүскэспитин иһин иккиэннэрин уулуссаҕа таһаараннар дьууктаан кэбиспиттэр уонна уулаах ханаабаҕа умса бырахпыттар оо диэт Илибиэтэ эмээхсин уҥа ааҥҥа сууллан күр гына түстэ Сабардам өрө көбүөхтүү-көбүөхтүү айаҕын ыһыктан, хараҕын түҥтэн көрө-көрө салгыны эҕирийбэхтээтэ: «Һуу, бу тугуй, түүл дуу, илэ дуу иирээри гынным». Бу кэмҥэ таһыттан киирэн кэлбит Тумара Киргиэлэй бэргэһэтин тустубакка ойон тиийэн Дьэбдьиэни көмөлөһүннэрэн эмээхсини көтөхсөн ороҥҥо илдьэн сытыарыста, өрө бөтүөхтүү олорор оҕонньорго кэллэ. Тэрэнтэй оҕонньор хайа бу туох буоллугут, туохтан бачча уулуйдугут, уоскуй кэпсээ. Һы-һымыйа барыта һымыйа, һуу-һуу сүрэҕим айахпар уҥа ороҥҥо туох да буолбатаҕын курдук холкутук хопчоччу туттан олорор ыалдьыттыы кыайа ити киһи кэпсээтэ. Киргиэлэй ыалдьыты дьэ таба көрөн илиитин биэрдэ. Хэмэн дорообо дыраасты туох олуннаах солумун барытын тоҕо тэбээн олоробун. Ол тугу соҕуруу судаарыскайдар эмиэ судаарыскайдан туох сутуллубут судаарыскайдарын булла. Дьээбэлэммэккэ киири кэпсээ бөөлүүн ханна хоннуҥ Сиргэ хоннум, бу сабардам кинээс 30 алааска баар отторун кэриэммин охто сыстым. Ол тоҕо кэрийдин? Сабардам кинээс быыпсай кулуба 300 сүөһүтэ сутаан оҕуннаҕына баҕар кыра хара дьоно тииһинээйэллэй диэн отторун барытын кириэстээн кэбистим. Кириэстээн кэбистим да. Эн кириэстээтиҥ дуо? Оҕонньор икки илиитин сарбаппытынан ынан кэллэ. Киргиэлэй оҕонньорго утары кэлэн сибис гынна. Ити кыратык буккуллан ылар киһи кини Эппитин итэҕэйимэ, онтон ыалдьыт диэки эргилиннэ: «Сэмээн, таҥын миэхэ тахсан хон». Киһи хап-сабар сонун үрдүгэр түһэн таҥнан букунайбытынан барда: «Сымыйа, кырдьык сымыйа эбит». Оҕонньор истээх киэҥ ыстаанын өрүтэ баһыталаата, уҥа дьиэ уҥа дьиэ диэки хасхаҥнаата: «Эмээхсиэн, Илиисэ, илибиэт». Барыта сымыйа, иирбит киһи кэпсээнэ, оҕобут тыыннаах. Эмээхсин, оҕобут тыыннаах эбит, сымыйа эбит. Бүөтүрү өлөрбөтөхтөр, кими да өлөрбөтөхтөр. Оо, айыым таҥарам, оо, дьэ киһи арааска түбэһэр арааһы истэр. Сүрүүн, эмээхсин, эмээхсин, иһит. Оҕонньор эмээхсинин тардыылыы-тардыылыы тохтоло суох саҥаран баллыгыраата. Илиисэ эмээхсин маска умнаммат гына иирэн киһи-сүөһү тук буолбата. Түүннэри-күнүстэри манаан тахсаллар, урут нэһиилэ устар бэйэтэ билигин мүччү туттардар эрэ онно-манна тиийбитэ эрэ баар буолар. Ыарыйдаҕын түүн хосхойор ойуун кэлэн алҕаан көрүүлэнэн барбыта, ыраахтан үөһэ хара сыл сылгылаах төрдүттэн туттарбыт, халлаан хааҕыргыыр хара суора буолан иирбит ардьакыыбы батыһа сылдьан тоҥ суорун уола моһуоктаан барбыт. Улуу тунах саҕана үс улахан ойууну ыҥыран таллан эриэн дьүһүннээх сүөһүнү туттан кэрэх туруоттардахха эрэ туох эмэ туһа тахсара буолуо диэн барбыт. Кэнники киэһэлэргэ Бадьары уолун уонна Дыгыйа удаҕаны аҕалтаан кыырдарын көрбүттэр да туһа тахсыбатах. Айаҕалыы сатаан саха киһитэ буоллаҕа, онон тугу эмэтэ сүбэлээн эмтээн көмөлөһүө диэн Нестерев Иван Иванович луохтуур ыҥыран таһаарбыттар. Киһилэрэ куоракка киллэрэ сылдьан уолун көрдөҕүнэ уоскуйуо, өйдөнүө уонна онно бу ыарыыны билэр луохтуурдар эмтээн үтүөрдүөхтэрэ диэбит. Барарыгар укуол оҥорбут, эмп иһэппит. Эмээхсиннэрэ соторунан баран устунан утуйан хаалбыт. Нөҥүө күнүгэр арыый сэргэхсийэн уһуктубут. Киэһэтигэр тиийэн бууһа бэргээбит. Луохтуур сүбэтинэн түргэнник тэрийэн тумара Киргиэлэйгэ икки киһини көмө биэрэннэр эмээхсини куоракка ыытар буоллулар. Оҕонньор онно таарыйа атыылатарга хас да көлөҕө отучча буут хаһаас арыыны уон байтаһын сүөһү этин тиэйтэрэн ыытта. Тумара Киргиэлэй дьэбдьиэ хааммыт икки буут арыытын уонна салдьыр саадьаҕай этин бүтүннүү эргитэн үп-ас оҥоруом диэн тиэнэн киирдэ. Көллөр ойоҕо Маарыйа сабардам халаҥат халаҥаттаны хордороору суунаҕалаабыт күнүгэр кутуҥ уйуһуйуо уйулҕан көтүө эмээхсиҥҥиниин маска ынньаммат гына иирдэххитинэ көрүөххүт диэн адьас уот харахха эппит эбит дэһэн дьон сөрү диэн сөҕөн бэри диэн бэккиһээн кэбистилэр оҕонньор аны бэйэтэ буккуллар эрэ хайыыр эрэ диэн сибиэккээччилэр эмиэ бааллар сорохтор ама хайа үлүгэрэй аны халаҥааттаны көһөрөргө суудайбат ини диэн истэригэр сэтэрииллэр Күлбэт охсус Томороон Ньукулай балыктааҕы тарда кэлиэн баҕарар үһү диэн сурах иһилиннэ. Иһиччит Байаҕантай күөлэ байан турарын билэр, быйыл хайаан даҕаны сиэтиэхтээх, күһүн муус тоҥоругар үс сиринэн улахан бөлүөх баара, хата туоната уларыйдаҕа. Былыргы туонатын тахсыытынан тута кута көһөн киирэн хомус үүнэн турар. Күөл соҕуруу бүөрүнэн наһаа дьаратыйда, быйыл сайын сыыс оттонно, онон туоната уустугуран турар. Баҕадьылаахтар улахамсыйбакка, билээҕимсийбэккэ кини тылын истэн түһэрдэхтэринэ эрэ табан тардыахтара. Дойдулаах өлүүтүн бука мандариннар ылаллара буолуо. Саатар нырыылаах өлүүтүгэр тиксибит киһи ити курдук хас даҕаны ис санаалаах кэлэн тардалларын, таппаттарын билээри муҥхалааҕы көрсөн ыҥырбыта буолаары, тымтайын сүгэн оҕонньор бэрт ыраах аҕыс биэрэстэлээх Дьуодьалы диэн сир муҥхатыгар барда. Киэһэ хойут сүүр аҥара балыктаах бэркэ санаата көтөн кэллэ, өйүүн кинилэр балыктаахтарыгар кэлэр буолбуттар. Оҕонньору нырыыта быс диэбиттэр. Сарсыныгар нырыы хахыйахтарын быһан, саннынан сүгэн муҥха түһэр сиригэр бэлэмнээн кэбистэ. Улахан көрдөһүүнэн, хортуустан оҕус уларсан, эмээхсиннээх Тоотугу уонна Сэрбэкэни эрэ дьиэҕэ хаалларан оҕолору барытын бэл Ылдьаанысканы нэк суорҕаҥҥа суулаан сыарҕаҕа тиийэн иһиччиттэр муҥхаҕа көстүлэр. Уолаттар бэҕэһээ икки күннээх үөрэхтэн үс уруокка үөрэнэннэр, бүгүн муҥхаҕа сылдьар буолбуттарыттан үөрэн сыарҕаҕа да табан олорбокко эрэ тиниктэһэн сууллара анньыһа истилэр. Тоорохой хаһан даҕаны муҥханы көрө илик, сураҕын эрэ истэр. Ньургуну дьону алта-сэттэ баҕадьы кэккэлии түһэр улахан муҥхаларга хаста да бэйэлэрин кытта илдьэ сылдьыбыттара, онон соҕотох муҥха түһэр кыра үрүйэ тоҥолоҕор токуруллан сытар күөлү көрөн мыына санаата. Баҕадьылаахтар номнуо кэлэн муҥхаларын ханан тохтотоллорун түһэ түһэрэллэрин кэпсэтэ тураллар эбит. Иһиччит Байаҕантайы көрөөт, Томороон Ньукулай ыт үтүлүктээх илиитин күөрэс гыннаран хоҥор хаас курдук хойуу лоҥкунас куолаһынан ыҥырда: «Даллайгынап кырдьаҕас кэлэрэ бэттэх, илимнээн, туулаан аһаабыт эбэҥ буоллаҕа, уутун билэр инигин, ханан түһэрэбит, таһаарабыт». Ону көрөн Тоорохой аҕата ити бэйэлээх мааны баҕадьылаах киһини кытта тэҥҥэ кэпсэтэн барбыттан үөрэ киэн тутта санаата: «Тоҕо тураҕыт, нырыыта ылан иһиҥ, күрэҕэ кыаттардаҕына балык кэлиэ, Ким үлэлээбэтэххэ өлүү бэрдэриэхпит суоҕа, томороон дорҕоонноох саҥата иһилиннэ. Тоорохойдоон Ньургуҥҥа аҕалара сутуга мутуга суох, көнө, синньигэс икки нырыыны талан биэрдэ. Арамаан тала барбакка биир суон уһун ураҕаһы сүктэ да, үлэлии үөрүйэх киһи быһыытынан илин кытыы диэки хааман чөкчөлдьүйэ турда. Дьон нырыы ойбонун алларан курдурҕаттылар, от Саҕатыгар отучча киһи кэккэлэһэ туран нырыылаан күөгэлдьиттэ. Күөл иһэ ньирилии, куугунуу түстэ, сытыы аньыылар тыастара мууска чып-чыбырҕас, чуп-чубурҕас. Тоорохой тоҥо быһыытыйбыта ханна да суох буолла бэркэ кыһанан нырыы хамнатан табытыахайданнар. Ньургун киниттэн хаалсыбат буола сатыыр. Акакий Акимович ойоҕунаан атынан тыктаран кэлбитэ ыраатта, тугу да үлэлээбэккэ биир саһыл тыһа бэргэһэлээх, кытарбыт кэтит сирэйдээх, көмүс курдаах хасхайбыт үскэл киһини кытта кэпсэппитэ буолан төттөрү-таары хаамсаһарытта. Тугу эрэ куолулуур быһыылаах илиитэ биир кэм күөрэҥнээн олорор. «Киириҥ!» диэтэллэр эрэ сүһүөхтэн сүһүөх саҥа кэккэлэһэ, кэккэҕэ дьон ойбон былдьаһа сырсаллар. Кэнникинэн үгүстэр ойбоно суох таах хаамар идэлэннилэр. Ньургун көрдөҕүнэ мааны таҥастаах дьон үксүгэр таах хааман кэпсэтэн тахсар аатыгар эрэ сабдыҥнаһаллар. Хата киэргэммиттэрэ таҥастара мааныта сүрдээх, үгүстэр өссө кырса саһыл тыһа бэргэһэлээхтэр. Ол эрээри төһө да солко кура, үчүгэй таҥаһа суох буоллар Татыйааска тиийэр үчүгэй дьүһүннээх эдэр дьахтар суох быһыылаах. Оҕолор аттыларыттан арахпакка тэҥҥэ нырыылаһа сылдьар, өссө ойбон былдьасыһан сүүрэн сырбачыйар. Татыйаас төгүрүччү көрөн икки иэдэһэ тэтэрэн үөрбүтэ-көппүтэ сүрдээх, Куонаскылыын бэйэ-бэйэлэрин тэптэрсэн биэрэллэр быһыылаах сылаас сымнаҕас баҕайытык имэриһэ көрсөн ылаллар. Кунаскы кимнээҕэр да элбэх ойбоноллоро. Иһиччит оҕонньор кыл иһитин кыбынан баран дьаһайар, тойоргуур дьон аттыларыттан арахпакка адьас баҕадьылаах киһи курдук хамсатын эрэ уоба сылдьар. Баҕадьы тахсара чугаһаабытын кэннэ илинтэн соҕурууттан аттаахтар саҥа кэлитэлээтилэр. Саҥаас ол суон ким кэллэ? Тоорохой убайын эргэ саллайбыт куобах биргээтин кэппитэ хараҕын саба түспүтүн өрө анньан кэбиһэ-кэбиһэ одуулаһан ханньаллан турда. Ити Лэкиэ Сипсээнэп диэн миигин ииппит баай киһи Даадар Даадар чарчыына, Татыйаас күлбүтэ-үөбүтэ ханна да суох буолбут. Үгүстүк истэр Даадар баайдарын чугастан көрөөрүлэр, оҕолор түргэнник тиийэ охсуохтарын баҕардылар. Кулгаах ойбоҥҥо өр баҕайы нырыылата туруордулар, тахсыы чардаакка үтүмэхтэри кылбата состулар, бэчимэни субуйан сылыбыраттылар, нырыы маһынан хаардаах муһу охсон либиргэттилэр. Сорох эдэр күүстээх дьоннор хаары дьуккурута сырбатан сыгынньах мууһу таһыйан куһурҕаттылар, суон хахыйах нырыы үлтүрүтэ барыар диэри биэртэлээтилэр. Көтөн биэриҥ диэбиттэригэр турар дьон бары хаһыытаһа-хаһыытаһа чиҥник үктэнэ сатыы-сатыы ойуоххалаан киирэн бардылар. Дьон бары чардаакка үмүөрүстүлэр, халыҥ муус хотойон чагдаат таһынан уу быччаҥнаата, ортоку бэлиэ ааһыытыгар чардаат ортотугар соболор уорҕалара хараарыс гына-гына тимиртэлээтилэр. Тамах бэлиэ кэлиитэ кынакка балыктар буллугурастылар, сүүнэ ыыс араҕас соболор өрөҕөлөрө килбэҥнээтилэр. Ким эрэ Чинчитэ үчүгэй диэбитигэр дьон бары сэргэхсийэн чэпчээн ким даҕаны тоҥмотох курдук буолла. Самах тарда турар куонааскы муҥхата дьэ чэпчээн дьулуччу субуллар буолбутуттан уонна балык биллибититтэн көтөҕүллэн түөрт кырыылаах мойуо харыта хотоҕостору кытта тэҥҥэ кылбаҥнаста. Чардаат ыы быччары өрүллүбүт алтан олгуй оргуйан эрэрин курдук бидилийдэ бидулуйда онтон муҥха саҕата өрө тардылларын кытта балык бирилии түстэ уонна эмискэ ньимис гынан хаалла. Аргыый Ыаннаран-ыаннаран нэһиилэ үс хотоҕоһу таһаардылар, муҥха ийэтин тиирэ тэбэн чардаат айаҕын тобус-толору лоһуор собо халыйан сытта. Эбэм аһатта, иһиччит байаҕантай үөрэн, дьылтаччы туттубут айаҕар аҕыйах саһархай тиистэрэ атыгырастылар. Үгүс балык кэлэн хаар күрдьүүтүгэр балык эһиитигэр Дьон бэркэ хамнаннылар, Куонаан балык басыһа туран самах тарпыт манньатыгар биир адаҕа саҕа ыыс араҕас соҕун сүүрүнэн баһан ылан уолаттарын диэки эриттэ. Атаҕын анныгар кэлэн өрө таһылла түспүт сүүнэ собону үтүлүктээх илиитинэн тоорохой бобо харбаан ылла уонна былдьыахтар диэбиттии сыарҕатыгар ыстанна. Хас да оҕолор улахан собону көрө эккирэтэн тиийдилэр. Муҥханы тэбээн тиэйэн баран дьон майдааны тула туран сүбэлэстилэр, балыгы биэс хоптоҕо холуйдулар, Улахан дьоҥҥо уонна дьиэттэн соҕотоҕун сылдьааччыларга түөртүү сүүрү, оҕолорго иккилиини биэрэргэ оттоҕуна эбиэскэлииргэ кэпсэттилэр. Баҕадьылаах кэнниттэн дойдулаахха оҕустаахха бэчимэһиттэргэ биэрдилэр кимнээх эрэ саҥалара учууталга биэриҥ, Сипсээнэп кырдьаҕаска, Дьаакып оҕонньорго бастаахтары бастатыах баар этэ дэстилэр. Томороон сүүрү бэйэтэ ылаат, нарыылаах, кэл эрэ диэтэ. Иһиччиттэр үөрэн өрө тэлибирэһэ түстүлэр. Тымтайдарын кыл иһиттэн хааһахтарын туппутунан сэттиэ буолан үмүөрүстүлэр. Аҕыс өлүүнү, ол иһигэр Ньургуҥҥа, Ромаҥҥа дьиэттэн сылдьар дьон быһыытынан түөртүү сүүрү барыта отучча сүүр балыгы туттар, куттаран иһиттэрэ таһынан Таһынан саккыраан сиргэ түспүт балыгы хомуйсан үөмэлэстилэр, сахсараҥнастылар, соһон ырычаахтастылар. Хаһан даҕаны бачча үгүс балыгы ылбатах дьон атахтара сири билбэт буола үөрэн, дьиэлэрин диэки сатыы ынырыласпытынан бардылар. Куонааскы баҕар эбилик буолуо диэн уонна тойоно Даадар балыгын ыларыгар көмөлөһөөрү хаалла. Муус аспыт дьон чугаһааҥ эрэ, томороон сүүр уга кэдэс гына түһэр диэри толору баһан биир бастыҥ муус анньааччы иһитигэр кутан эрдэҕинэ турар дьону сэлэйэ анньан киирэннэр сырааннаах Мэхээчэ уонна Сомоҕоллой Бүөтүр оҕус тириитинэн тигиллибит сүүнэ хааһаҕы олордон кэбистэр уонна айаҕын атыта тутан биэрдилэр. Томороон соһуйбут курдук өрө хонос гына түһээт, баспыт балыгын майдааҥҥа төттөрү илгэн кэбистэ. Бу хара хааһаҕы нэһилиэк дьоно өрдөөҥҥүттэн билэр, балыгы сиэхтэрэ дии санаабыт муҥхатыгар сабардам оҕонньор дараҕар муостаах тайах саҕа дагдаллыбыт күрдьүгэс оҕуһун көлүттэн өрүү сомоҕоллойу ыытааччы, бөдөҥ, ыраас соҕус балык кэллэр эрэ баҕадьылаахтар хайаан даҕаны Тэрэнтэй Бөтүрүөп иһитэ ханнаный дэһээччилэр. Төһө да биирдии сүүр, иккилии дэгэйии түҥэттэр аҕыйах балыктан кулуба өлүүтэ, кинээс өлүүтэ, сүүрү өрөһөлүү билгэччи баһыллара, хоргуо төлүү диэн эбии кутуллара. Дьон хаарыаны кини буолбут киһилиэх курдук ымсыырбыттыы саҥата суоҕа одуулаһаллара. Тиһигэ тиийбэт гына толору кутуллубут тоҕус бууттаах хааһаҕа сомоҕоллой соҕотоҕун соһон күкүрэтэрэ. Сорохтор сомоҕоллор хайдах көтөҕөн ылан сыарҕаҕа уурарын сөҕө-махтайа көрөллөрө. Киһилэр таҥхас гынаат көхсө көппөҥнөөтөр эрэ хааһах сыарҕа үрдүгэр баар буолара. Бу иһити киэр гыныҥ, бастаан үлэлээбит дьон ыллыннар, томороон муус маҥан куобах тыһа бэргэһэтин сэгэччи аста. Бу кинээс иһитэ эбээт, күүппэтэҕин истэн сырааннаах томороон диэки өрө дьылтас гынна, ньалтас гынна. Буоллун, балык оттоҕуна көрүллүө. Оччо биэрбэккин дуо? Суох, бастаан баар дьоҥҥо биэриэхпит. Дьон саҥата өрө күөдьүйэ түстэ. Саамай сөп баар дьоҥҥо биэриэххэ. Бэйэтэ тоҕо кэлбэтэҕэй? Олох биэриэ суох баара. Сөбүн бэлэми мэтийбит оҕонньор. Эй, доҕоттоор, дьон ортотуттан сэрбэкэ чарчыына ый курдук төгүрүк сирэйэ быган таҕыста. Наһаалаары гынныгыт, хайа сүрэ бэрт буолаарай, бачча балыгы сиэн баран кинээспитин матарарбыт сололооҕо эбитэ буолла, Тэрэнтэй Бөтүрүө бэйэтэ даҕаны кэлиэ этэ. Бүгүн кулуба ыҥырыытыгар чуораайылаабыта, сырааннаах дьон сирэйин-хараҕын одуулаан тоҥон ыпсыбат буолбут икки дьабалдьытыгар сыраана ньалҕарыҥныы турда. Бэйэтин оннугар бу Бүөтүр Бөрөскүөбү ыыппыта. Томороон сүүрүнэн хааһаҕы киэр хаһайбытыгар Сомоҕоллой өс киирбэх сулбу тардан ылан кум-хам тутан хонноҕун анныгар кыбынан кэбистэ. Нэһилиэк баар эрэ соҕотох бочуотунай кырдьаҕаһын быыпсай кулубаны өлүүтүттэн матарар сатаммат, түөлбэ нөҥүө өттүттэн хортуус учуутал саҥата чаҕаарда. Дьон эмиэ көбдьүөрүһэ түстэ. Кини өлүүтэ манна суох, кини баҕадьыта түспэтэҕэ. Халаҥааттаны көһөрбөтөҕүнэ, 80 быластаах муҥхатыттан балыгы хотордоҕуна өлүүтүн өлгөмнүк биэриэхпит. Халаҥааттаны түһэрдэҕинэ күөл диэки көрбөт оҥоруохпут, муус ураҕаһынан үүрүөхпүт. Саҥата суох иһиллээн турбут Даадар чэрчыына холку куолаһа илин. Түксүтэ оҕоттоор солула суох мөккүһүмэн, ордук хоһу саҥарар табыллыбат. Бу кыра балыктан кинээскэ өлүү ыытар наадата суох. Дьон тоҥоору гыннылар, түҥэтэ охсуохха. Сөп-сөп, оннук, түҥэттэ охсуохха, дьиэҕэ барыахха. Дэлби тоҥнубут, хоргуйдубут, сылайдыбыт. Лэкиэс Сипсээнэп сөпкө этэр. Томороон Хонойуоҕунан хонойон кими эрэ көрдүүрдүү дьон үрдүнэн өрө олоотоото. Ээ, итиннэ ханна эрэ томторук оҕонньор уолунаан тоҥон турар этилэр, кэлэн өлүүтүн ыллын. Баар-баар бу турар. Түмэппиэй, баҕадьылаах ыҥыттарар, өлүүгүн ыла охсуоҥ үһү. Куонаан кэлэн оҕонньору тайаҕыттан сиэтэн дьөгдьөрүтэн дьону силэйэн томороон иннигэр үтэйэ аста, сүгэн турар тымтайын ылан олордон биэрдэ. Тымтайга үс сүүр балык баппакка сорҕото таһынан саккыраата. Хайа уонна иһиттээххин дуо? Суох, бу эрэ. Уолун өлүүтүн икки сүүр балыгы томороон оҕонньор атаҕын анныгар кутан халыс гыннарда, үтүлүгүн уста биэрэн томторук оҕонньор мутук курдук тарбахтарын хаардаах балыгы хаайыан булбакка хаайа сатыы турда. Ким эмэ иһиттэ уларсыҥ, абырааҥ, оҕонньор иһит суох, бэйэбитигэр тиийбэт. Киһини тэбистигит, тохтооҥ, оҕонньор кыайан турбакка өссө ким эрэ тобуга таарыйарын кытта балыгар быардыы оҕунна. Балыкпын, балыкпын тэпсимэҥ, Кимнээх эрэ оҕонньор үрдүнэн атыллаатылар, сорохтор иҥнэн үрдүгэр охто сыстылар. Киһини иһиэтигит, балыкпын тэбистигит, тохтоон иирдигит доо, томторук өлөрүнэн хаһыытаата. Аҕа, аҕа, томторукчаан уол ыксаабыт саҥата ньааҕынаата, онтон кылана-кылана ытаан ньарылаата. Итини истээт таһааран, иһэр тымтайын сиргэ олордоот, куонаан төттөрү тэбиннэ, дьону саннынан туоратан силэйтэлээтэ, күөмэйэ хаахынас буолуор диэри хаһыытыы сытар томторугу туруору тардан уолугар илтэ. Хаарыан балыгым улахан баҕайы соболор бааллара хайа эрэ быччаҕар үрдүбүттэн үктэннэ. Түксү оҕонньор үөхсүмэ. Оҕоҥ тоҥно бара оҕус. Куонаан балыктаах тымтайы салааскаларыгар кэлгиэн биэрдэ, быатын оҕонньорго туттарда. Оттон балыгым икки сүүрүм, дьон илдьи тэпсэн кэбистилэр. Соххордор харахтара дэстээри, чэ айдаарыма бачча балыктаммыккар үөр. Оҕом Куонаан хата быраатыҥ өлүөхпэр диэри умнуом суоҕа, үнтү тэпсэн өлөрө сыстылар. Томороон кыайар эдэр киһи аны эн түҥэт диэн сүүрүн Куонааскыга туттаран кэбистэ. Куонааскы хаһан да балык түҥэтин көрбөтөх, онон ким да сирэйин диэки көрбөккө иннигэр үгүлүйбүт иһиккэ баһа-баһа кутан истэ. Кыайан үтүрүһэн киирбиттэр урут ыллылар. Хортуус учуутал хас да киһини кытта хапсыһан этиһэ-этиһэ киирэ сатаата чугаһаабата. Онтон Куонаан өй булан тохтуу түһэн дьон кэнниттэн тойонун Даадары ыҥыран ылла. Икки быһыы Икки баһыы балыгы өссө хоргуот кутан биэрдэ, онуоха ким да саҥарбата, балык аҕыйаан истэҕин аайы саҥа иҥэ элбээн, үтүрүһүү кытаатан барда. Куонааскы баһа-баһа иһиккэ эрэ кутарын билэ турда: «Тоҕо кыратык баһаҕын, тоҕо хаары кутаҕын, сирэйгин быһа охсуом эҥин» диэн кыыһырар, мөҥөр саҥалар иһилиннилэр. Аттыгар Акакий сирэйэ төгүрүс гынна, үчүгэйиттэн кут диэтэ, Куонааскы истибэтэх курдук баһыллан бөдөҥө бараммыт хаарга буламмыт ньаҕара балык эрэ хаалбыт сириттэн баспытын кубулуппата. Аҕыйах балык орпутун үллэрэн бүтэн тиритэн, буруолас буолан турдаҕына тойоно Даадар көөдөлдьүйэн кэлэн «Куонааскы, мин олус хойутаатым, эһиэхэ хоно барабын» диэтэ. 30. Иһиччиттэр балыктарын оннун булларан уонна сииллэрин хатырыктаан, саҥа уокка ууран ампаалыктаан эрдэхтэринэ мааны хоноһо кэлэн дьиэ иһэ чуумпуран хаалла. Оҕолор саҥата суох ол-бу муннугу буллулар. Хаһан даҕаны маннык баай ытык киһи хоно кэлбэтэх ыала тугу аһатыахтарын, хайдах кэпсэтиэхтэрин билбэккэ тылларыттан матан таах тэпсэҥнэһэ сырыттылар. Онтон оҕонньоро сибис гынан эппитигэр Огдооччуйа хоноон оҕонньор бэрсибит убаһатын иһин киллэрэн буһарда, оҕолор Өйүөлэриттэн бааҕыла киллэрэн ириэрдэ, тугу аһаталларын булан дьэ холкутуйдулар, бэйэлэрин син ыалга холуна санаатылар. Ону-маны кэпсэппэхтээн баран Даадар үөһэ уоһун хойуу хара бытыктарын имэриммэхтээтэ. Томорооҥҥут бэйэтэ туспа дьааллаах киһи эбит дуу? Томороону бардам дохсун дииллэр да кыралары кыамматтары аһынар-хараһыйар баҕадьаһыты арай кинини көрөбүн. Иһиччит оҕонньор ыһыырынньыкка арыы эбэн сүнньүн көннөрөн остуолга илдьэн уурда. Оннук ини Сөбүлүү истибэтэҕин биллэрэрдии анараа оҕонньор сөҥөдүйэ соҕус саҥарда уонна көхсүн этитэн кэбистэ: «Хайа бу бэйэҕит дьылгыт суолунан хайдаххытый? Куһаҕаннык олоробут, биир уулаах тиҥэһэлээхпит ууга түһэн хаалта. Истибитим, улахан ороскуокка түспүккүт. Чэ, этэҥҥэ олордоххуна сүөһү үөскээн иһиэ буоллаҕа. Били улахан собо күөскэ баппакка дагдаҥныырын уоттан Сирэйин хаххалыы-хаххалыы хамыйаҕынан баттаан биэрэ турар Татыйаас диэки көрөн олорон Даадар куолаһа эйэҕэстийэн кэллэ: «Саҥаһыҥ Дуня илдьиттиир били эйиэхэ энньэ анаабыт өрүөстээх тиҥэһэбитин ынах сулуйааччыга көрдөрбүппүтүн уулаах диэбит, ону кэлэн ылар дуу, хайыыр дуу» диир. Дьиэ иһэ сэргэҥнэһэ түстэ. Сүөһү биэрэр эрээри урут тоҕо эппэтэхтэрэй? Билигин туох буолан бэйэтинэн кэлэн илдьити эппитэ буола олороруй? Урут кини чугас эргин ыал, ыалга хоммут сураҕа иһиллибэт этэ. Ханныгын да иһин туох эрэ наадалаах кэлэн олордоҕо, иһиччи оҕонньор иһигэр муодаргыы санаата. Кийиитэ тугу да булан эппэтэҕэ, эппэтэҕин, хардарбатаҕын иһин оҕонньор үөрбүттэрин биллэриэн санаата. Икки-үс сүөһү сыл тахсар оттоохпут баран үөрүүнү кытта аҕалыахтара буоллаҕа. Чарчыына иннигэр тэриэлкэни өрөһөлүү убаһа иһэ, мас ньиликэҕэ нэһиилэ батар самах собото уонна тоҥ арыы уурулунна, оҕолор хаҥас остуолга туспа аһаатылар. Даадар утуйар таҥаһын хаан бытыылка аҥарын таһаарда. Куонаас кыһыл бу аһы уулаа эрэ, ханныгын да иһин аны түҥүрдүү кэриэтэ дьон буоллахпыт. Татыйааһы төрөппүт оҕобун оҕобут курдук саныыр кыыспыт этэ. Түгэн булан уруу курдук тугу эмэ туомугар даҕаны тэрийиминэ хааллыбычча, инники да өттүгэр эн-мин дэһэр кэмнээх буолуо дуо, тылы ылсар буоллахха. Даадар сыалаах хаттаны быһан ыла-ыла тохтоло суох сылыбыраппытынан барда. Оннук-оннук дьэ бу Лэкиэ кырдьаҕас ыал курдук санаан сылдьыбыккар хомуккар махтал, иһиччит оҕонньор үөрбүт курдук тутта сатыыр да сирэйэ-хараҕа сибиэккээбит киэбин ыһыктыбата. Түгүрүм Ньукулай оҕонньор күтүөтүм Куонаан уонна кыыһым Татыйаас дьэ сыта-тура сыаналаан тура-олоро толкуйданан көрүҥ. Түөрт чулуу үлэһит биир ынах кэннин кэтээн олорбоккут чуолкай харыгыт сиилэтинэн иитиллэн олорор дьон буоллаххыт дии, онон сөптөөх ыал буолан үлэҕэ кэпсэтэн айаххытын ииттэр туһунан санаан эрдэххит, атын ыал уруйдаан ылыахтара диэн испэр өрүсүһэ санаан кэллим. Бэйэбит даҕаны бу оҕолорго өйөнөн убанан хаалбыппыт. Аҕыйах хонук иһигэр эмээхсиним Дуунньа Татыйыыһы улаханнык суохтаата. Наадыйдахха дьиэҕэ көмөлөһөр ыраас тутуулаах сымсаҕай киһи санаатын хоту кэргэн да көстүө суох. Урут даҕаны көйгөлөөн үтүрүм-хатырым туппат этибит, эгэ билигин бурдук тардар тирии имитэр курдук ыарахан үлэҕэ умса анньыахпыт дуо? Дьиэ ис үлэтигэр көмөлөһүө этэ, Куонааска оппор-маспар көмөлөһүө этэ. Ону бу оҕолорго урут этэн көрбүппүн буолумматахтара. Эдэр дьон бэйэлэрин бастан билинэр туспа ыал буоларга баҕараллара сөп буоллаҕа дии. Ону баалаабаппын. Кыаныахпыт диир буоллахтарына, дьукаах да быһыытынан кэллиннэр, туспа туттар аһыыр буоллахтарына көлөһүннэрин кэпсэтии ахсаан быһыытынан төлүү олоруо. Киһини баттаабата босхо үлэлэппэтэх киһибин бачча сааспар диэри атаҕастанным куһаҕаннык тутулун тутулуннум диир хамначчыты истэ иликпин. Хас да ыал мин аспын аһаан, мин таҥаспын таҥнан олох биир дьиэ кэргэн курдук туттан олорор. Оҕолор балыгы тото сиэн уохтара хараан били көрүөхтэрин баҕарбыт сүүс сүөһүлээх аатырбыт даадар баайдарын ыраахтан сыныйан көрдүлэр, тугу саҥарарын иһиллээтилэр. Дьэ, баай буолуон буолбут астык киһи эбит кинилэр остуолларын аҥар өттүнэн бүтүннүүтүн сабарайдаан олорон оҕо ытыһын саҕа сыаны быһан тэлэккэлээн ыла айаҕар атаарар уонна аҕыйахтык ыстаан туллаҥнатаат дьүккүк гына ыйыстан кэбиһэр. Сотору тэриэлкэтэ кураанахтанан балыгын иннигэр уурунан сутурук саҕа арыыны балык иһигэр пулаан сиэн сэлэпиччитинэн барда. Айаах, таҥас аахсан туспа ыал курдук туттубакка, баарынан аһаан-таҥнан олордохторуна эһиил күн биир сыллаах көлөһүннэригэр кулуннаах биэни биэриэм этэ диэбитигэр Тоорохой сөхпүт, үөрбүт омунугар таҥалайын тас гына тыаһатта уонна Ньургуну бүөргэ аста. Баарыан уулаах тиҥэни Татыйыска биэриэх буолта, билигин аны биэни, кулуну биэриэм диир. Үс сүөһүнү биирдэ биэрэр, ээ, сүрдээх буолбат дуо Ньургун? Оттон баайа бэрт буоллаа дии, Ньургун тоорохой үтүктэн сибигинэйэн хардарда. Мин улааттахпына киниэхэ хамначчы буола барыам, сыл аайы биирдии биэни биэрдэҕинэ 20 сыл 20 биэлэниэм. Арамаан эһиги биэҕит хаһый? 12 уонна үс тыһы тый баар. Ооксия элбэх да биэлээх эбиккит, биһиги икки эрэ биэлээхпит. Ньургун уолаттара иккиэн хастыы да биэлэммиттэрин курдук санаан курутуйа быһыытыйда. Итиччэ бүтүн биэнэн ынаҕынан биэрэбин диэн олордоҕуна дьиэлээхтэр үөрбэккэ-көппөккө тоҕо бары саҥата суох бүктүйэн олороллорун Ньургун муодаргыы санаата. Хоноһо аһаан бүтэн уоһун тииһин сотунна, улахан баҕайытык үөһүн таттаран кэҕэттэ уонна тымтык көрдөөн ылан тырыыҥкай оҥостон тииһин хаһынна. Чэ, этэрбин эттим, аны эһиги тылгытын истэрим хаалла. Көлөһүннээх дьон оҕолор бэйэлэрэ билиэхтэрэ буоллаҕа. Бу түүн сүбэлэһэн бараннар сарсыарда иккиттэн биирин биллэриэхтэрэ. Онто суох бэйэбит оттоон-мастаан, сүөһүлэнэн астынан туспа ыал буолар баҕалаах этибит да тоҕо эрэ ыпсыыбыт кыттыбат. Байбыт байа, дьадайбыт дьадайа туруох быһыылаах, соҕотох ынахпытын кэтэһэн бачча үлэһит дьон сото кэбиһэн олоруохпут дуо, тугу эмэтэ толкуйданнахпытына сөп буолсу ыарыһах, таҥараһыт, дьадаҥы уруусах, уруумсах буол дииллэр. Эһигиттэн туора хаамыахпыт дуо, эһиги күн хараххытынан көрдөххүтүнэ ити оҕолор ыал буолаа инилэр баҕабыт байҕал баһынан да суох мастааҕар кытаанах буолла быһыылаах. Маннык олорон сотору күлгэ үҥкүрүйэр инибит, соҕотох ынаҕы соххор абааһы кыҥаһар диэччилэр. Ньукулай оҕонньор хоноһотун кытта тэҥнээх киһилии боччумнук туттан олорон холку-холкутук саҥарда: «Кырдьаҕас, кырдьаҕас курдук төрдүгэр-төбөтүгэр тиэрдэ сатыыр эбиккин. Эдэр оҕолор Итини өйдөөбөттөр, дьыалата сатаныах курдук буолбутуттан Даадар санаата көнөн, саннын хамнаппахтаан тыыллаҥнаан ылла. Тоотук тоһугурайан кэлэн ийэтигэр сибигинэйэ сатыы-сатыы саҥаһа Татыйаас ытыырын эттэ: «Тыый, ол туох буоллаҕай?» диэт Огдооччуйа сүр түргэнник хаҥас диэки батыччахтаата. Кэпсэтэ олорбут икки оҕонньор сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр. 31. Ороһооспо чугаһаата, онон Охонооһойопко диэри дьиэҕитигэр баран өрөөн сынньанан Саҥа дьылы көрсөн таҥараны атааран кэлиҥ диэн хортуус үөрэтэр оҕолорун дьиэлэригэр тарҕаппыт. Иһиччит оҕонньор оҕус уларсан суорҕаҥҥа суулаан Ньургуну аҕалан биэрдэ, кыһыҥҥы бытархан тымныы түһэн чаҥкынатта. Тумара куораттаабыта ыйтан орто туох да сурах-садьык иһиллибэт. Саҥардыыҥҥыта куораттан сабардам таһаҕасчыттара тахсыбыттара. Оҕонньорго уолуттан ыадастыбыт ыаҕас Биир күлүүстээх ыарахан дьааһыгы уонна туох эрэ суулаахтары аҕалбыттар. Онно туох-туох баарын айбыт поэта билэр. Киргиэлэй биир кирпииччэ чэйи, икки муунта табааҕы, биэс арсыын сиидэһи ыыппыт. Ньургуҥҥа тугу да ыыппатах, уол хомолтотуттан ытаабытыгар ийэтэ икки арсыын сиидэһинэн ырбааҕы тигэ охсон биэрдэ. Эмээхсини киирэрин кытта уола Суон Бүөтүр иирэр бараахха илдьэн туттарбыт. Киргиэлэй тойоно оҕонньор Этин арыытын атыылаан күн аайы чуолҕантан арахпат үһү. Эт арыы үгүстүк киирэн баһаарга сыана чэпчээбит, атыы аанньа барбах буолбут, онон уһуурум буолуо диэн илдьиттээбит. Бүттэрбин эрэ тахсыам диир үһү. Бүөтүрдээхтэн атын олбуорга дьон үгүстүк түһэр арыгы хаартыы ыалыгар көспүт. Дьэбдьиэлээх дьукаахтарыгар көрдөһө киирбит чугас ыалларыгар бэрсэн Чэйдэрэ, табаахтара сотору бүттэ. Ынахтара эрдэ буолбуттара төрүөхтэрэ ыраах, онон ыалтан бэриһиннэрэн чэй үүттэнэллэр. Урут хаһан да умньааһа суох аһаабатах бэйэлэрэ билигин үксүн хорчоххой лэппиэскэни аҥардастыы иһиллэр. Кыра арыы чохоон баарын аҕалара таҕыстаҕына сиэтээри кэмчилииллэр. Дьукаахтара бары иккилии-үстүү хоно-хоно эт сииллэр, онтон чорбойуохтарын абааһы көрөн кинилэр эмиэ өрүүллэр. Сабардам оҕонньордоох Дьэбдьиэни сотору-сотору ыҥыттаран ылан тугу эмэтэ соруйан үлэлэтэллэр, таҥас тиктэрэллэр, дьиэҕэ көмөлөһүннэрэллэр. Кыһын устатыгар бэрт элбэҕи иистэннэ оҥордо да, ол манньата диэн баччааҥҥа дылы тугу да дук гына иликтэр. Онон ыҥырдахтарына Дьэбдьиэ бэркэ кыйахана-кыйахана аккаастанар кыах суох буолан эрэ, эрэ тахсар. Аҕаһа Илибиэтэ эмээхсин барбытын кэннэ Хобороонньо дьиэҕэ соҕотох муҥур хотун курдук сананан наһаа оруо маһы ортотунан хотумсуйар була сатыы-сатыы үлэлэтэр, соруйар, солуута суохха сэмэлээн ньаҥсыйар, сүбэлээбитэ буолан талкыйар, оттон кэччэгэйинэн абааһы. Илибиэтэ эмээхсин айаҕар аһыыры таптыыра, күнүс хайаан да үчүгэйдик арыы сыа ньалҕарыйар гына аһыыллар, оттон Хобороонньо тоҥ хайахтан лэппиэскэттэн атын остуолга уура илик. Нанайбах диэн куораччытынан Суон Бүөтүр аҕатыгар этин арыытын атыытын үс мөһөөх харчыны ол-бу сээкэйи ыыппыт, оттон Тумарай дьонугар тугу да ыыппатах, илдьиттээбэтэх даҕаны. Дьэбдьиэ сибиэкки саныы сырытта, аны үбүн хаартылаан кэбиспитэ буолуо. Дойдутугар кистээн оонньуур быһыылааҕа, арыт балай эмэ харчыланан кэлэрэ, сороҕор соххо да солкуобайа суох хаалара, хата дьиэтиттэн тугу да ыыппат, сүүттэрбэт этэ. Арааһа, эһиннэҕинэ тойонуттан ылар быһыылааҕа, сотору-сотору тойонум иһэттэ диэн дьиэтигэр холуочук киирэн кэлэрэ. Күнүс аһыы олорон хобороонньу чараас халтаһалаах кыччаҕа хараҕын сүүрэллэҥнэтэ-сүүрэллэҥнэтэ эҕэрээхтик ыйытта: «Эриҥ нанайбаҕынан тугу таһаттарбытый?» «Суох, оччоҕо нанайбах кырдьыгы кэпсээбит буоллаҕа. Ол тугу?» Дьэбдьиэ арылыччы көрбүт хараҕа уларыйа түстэ, хобороонньуну тымныытык тонолуппакка дьөлө көрдө. Ким билэр төһө кырдьыга буолла Бэҕэһээ Нанайбах биһиги оҕонньорбутугар кэпсээн биллигирэйэн эрэрэ. Туох диэн истэ охсун тиэтэйэн Дьэбдьиэр өһүспүттүү ыйытта, сүрэҕэ мөҕүллэҥнээн ылла. Киргиэлэй улаханнык сүүттэрбит, бэйэтин үбүн барытын ыыппыт. Сэрэйбит курдук Дьэбдьиэ түксүү сөп буолла. Итинтэн ордук тугу истиэхпиний диэбиттии чааскылаах чэйин антаҕаста. Онно баҕата хаммакка биһи оҕонньорбут харчытыттан биир мөһөөҕү биир мөһөөҕү ыыппыт. Аттыларыгар иһиллиэҕинэн иһиллээн чөрбөйөн олорон Ньургунтан ураты дьиэҕэ атын киһи суоҕун билэ-билэ үөрүйэҕинэн Хобороонньо икки өттүн көрүммэхтээтэ, куолаһын кубулутан сипсийэн барда. Көрсүбүт эрэ куораччыттарыттан сүүттэрдим баҕар боруостаныам күөн харчытына иэс аҕал диэн көрдөһөр үһү. Онон кимтэн төһөнү ылан ыыппыта биллибэт. Эмиэ икки өттүн көрүннэ, биир татаар дуу, нуучча дуу дьахтарыгар көспүт, сирэйдээххэ ол дьахтартан аһаан сирэйдэххэ Ол нууччаттан аһаан туһанан сырыттаҕа буолуо. Киирбитэ үһүс ыйа буолла дии. Ол тухары кэм тугу эмэ аһаан-таҥнан сылдьар ини бэйэтин үбүн сүүттэрэн ыытан баран хантан харчыланыай. Ол куорат дьахтара тугар ымсыыран ылларыай, бука мэнээх дьиэлээбэтэҕэ буолуо. Һымыйа ини, Дьэбдьиэ умса көрдө. Киргиэлэй олохтоох өйө-санаата суох, туман-имэн курдук төрүт дьалбаа киһи. Билбэт буолан киниэхэ эргэ тахсыбыккын, тоҕо бэргэһэтэ суох сүгүннэрин аҕалла дии саныыгын, сөбүлээбэтэҕинэ сүөһүгүн-аскын эһэн баран үүрэн кэбиһэ. Аныгы үйэҕэ ол көҥүл. Хата биһиги сыгаммытыгар Боппоох оҕотугар барбытыҥ буоллар. Ньургун, таҥын, тахсыах, Дьэбдьиэ ороҥҥо тиийэн аттара олорбут куобах куорҕата суорҕанын хаайа охсуолаан иистэнэр иһитин хаба тардан ылла. 32. Таһараа балаҕаннаах ыал бары итии ымынах буолбуттар диэн Ньургун онно тахса сылдьарын уонна Бөдьөкүнү кытта оонньуурун ийэтэ бобон кэбистэ. Эбэтэ барарын кытта Саанньа үөрэнэр аатыран Чуораайга киирбитэ, оонньуур оҕото суох буолан Ньургун дьиэҕэ өрө мөхсөн тахсар. Чооруоһу кытта бодьуустаһар, Сыгырыаналыын оонньуо этэ да кыыһа ыарыыта бэргээн үксүн сытан тахсар сэниэтэ да суоҕа сүрдэ, өссө ордук ииннэ-хатта кубарыйда. Дьэкиим эмиэ кэри-куру буолла оонньуура, күлэрэ аҕыйаата. Оннооҕор Сыгырыананы мэһэйдиэхпит баҕар утуйаарай диэн сытан эрэ остуоруйалаабыт остуоруйалаабат идэлэннэ. Онтон таһара ыалларбыт буорайан эрэллэр, ымынахтара барыларын сутуйбут, дьахталлар үлэлэрин сатаан үлэлииллэриттэн ааспыттар, тириилэрэ бүтүннүү сүллүбүт, бүттэлээх миэстэлэрэ суох буолбут диэн ботугураһаллар. Арааһынайынан барытынан эмтэммиттэрэ да туһалаабатах. Биир киэһэ ыалбытыгар ойуун кэлбит дэстилэр. Эр дьон ойуун кыырарын көрө таҕыстылар, Дьэкиими сайыһан ытаабытыгар ийэтэ Ньургуну нэһиилэ көҥүллээн таһаарда. Дьэкиим аттыттан араҕыма, оҕолору кытта оонньоомо диэтэ. Ньургун урут хаһан даҕаны дүгүндээх, дьиҥнээх улахан ойуун кыырарын көрө илик. Онон туох эрэ улахан көргө-нарга тахсан эрэр курдук олус үөрдэ. Тахсыбыттара ыаллара ойууннарын кыырдараары уоттарын өһөрөн, борук сорукка олороллор эбит бары орон оронноругар чөмөхтөспүттэр. Эттэрэ кыһыйан кыра оҕолор кыҥкыйдаһаллар, ытаһаллар, тулуйа сатыы-сатыы улахан дьон тарбанан күрдүргэтинэллэр. Ойууннара уҥа ороҥҥо олорор Оксини, ынырык даҕаны, күл курдук күкээркэй баттаҕа дулҕа аһын курдук сабырыччы үүнэн икки иэдэһинэн сиэлии таҥнары намылыйан түспүт, ол быыһынан күрдьүөтээбит алгыр оҕус хараҕыныы симэһиннээҕинэн дьүккүччү көрөн олорор. Чэ, Олоххо олорор уолдьаста, били таҥаһы хостооҥ, түннүккүтүн үөлэскитин бүөлэниҥ, ааны хатааҥ. Ойуун кэһиэхтээх күөмэйинэн саҥаран бордурҕаата. Кусхаан кыраадаҕа анньыллан турар дүҥүрү ылан уокка сырайа-сырайа охсон лүҥк гыннартыыр. Биир киһи тирии хаахтан ойуун таҥаһын хостоон кылыгыратан таһаарда, уокка ититэ түһээт ойууҥҥа кэтэртэ. Элэйбит эһэ тэллэх элээмэтин сиргэ бырахтылар, онно тиийэн ойуун олорунан кэбистэ, дүҥүрүн ылан тобугар туруору тутта, уонна кулгааҕын таҕайан умса туттан хамнаабакка олордо. Онтон сүрэҕэлдьээбит курдук хантах гынан дьааһыйталаан ылла. Ньургун куттанан көтөхтөрөн олорон Дьэкиимҥэ саба түстэ. Ойуун сүр улаханнык диэн хаста да суордаата, онтон а-а-аах диэн уһун баҕайытык куоҕастыы аҥаатында уонна оо-хо-хо аа-һаа-һыа-һыа диэн бабыгырыы-бабыгырыы илгистэн кутуран киирэн барда. Ортолуу кутура олорон үөһүн таттараат өрө күллэристээтэ. «Аатта оҕолор, аанайым-туонайым баар эбит, ха-ха-хаах!» кутурарын тохтотон киһилии саҥарда. Манна олорооччулартан биир иэдэһинэн оонньуур эмэн дьахтар бэйэтин быттаҕын уокка быраҕар адьынаттаах эбит. Онтон кэлэйэн сиргинэн аал уот иччитэ алтан дьүһүмэх бырдьабытык хатан тэмиэрийэ ымынаҕынан ыспыт. Куччаҥҥанан сутуйбут, кутургуйанан модьуунунан тибиирбит эбит. Улаханнык уордайбыт быһыылаах, көрдөһөн көрдөххө түҥнэри хайыһар, этэн көрдөххө илгистэ дьигиһийэр. Арай аан сыралҕан түгэҕэр сүҥ дьааһын тойоҥҥо тиийэн аал уот иччитэ хатын тэмиэрийэ уорун кылынын уҕарыт диэн үҥэн-сүктэн көрбүт киһи хайа эбитэ буолла. Онуоха сиикэй тыҥаны уоба сылдьар курдук муннугар кыһыл мэҥнээх Тараах дьэҥкир туйахтаах уот кугас дьүһүннээх сүөһүнү туттар куолу. Оннуга суох син биир сииккэ сиэриэхпит, хаарга хаамыахпыт. Си буолуохтааҕар аал уот иччитин алҕаан көрүүм абарбытын арыый намыратаарай, хоргуппутун кыратык хорбутаарай. Көрдөөн ылан ойуун табах тарта. Ханнык эрэ иччилэрэ абааһылары ааттыы-ааттыы ааттыктара аһаан, ааһан кэрдиилэргэ тиийэн тохтуу-тохтуу олоҕуттан тура эккирээн бытырыыстара аһыллан кыаһааннара охсуллан кылырҕаан-халырҕаан кыыран дүрбүйдэ-дирбийдэ, эмиэ да холумтан модьоҕотугар тиийэн тобуктаан олорон оһоххо киирэн барыах курдук дьүккүҥнүү-дьүккүҥнүү илгиһиннэ баттаҕа буралыҥнаата, уокка сиэл быраҕан салама кэбиһэн алҕаата. Ньургун утуйар кэмэ кэлэн, утуктаан кэнники туох буолбутун көрүмүнэ хаалла. Арай ойуун куһаҕан баҕайытык сарылаат хотоҥҥо ыстаммытыгар соһуйан уһуктан кэллэ. Хас даҕаны киһи уҥан хаалбыт ойууну хотонтон көтөҕөн таҕыста Тылар дьон кэҥээ, уһаа, тыынна киллэр уоскуй, балыктааҕар кэлэҕэй, сымыыттааҕар бүтэй дьоммут атын үрдүк өһүөлээхтэринэн, суумма дьоҕолоохторунан халбарый диэн ааттастылар, көрдөстүлэр, ойууннары иҥиир ситиитин тартаран чиччигинии-чиччигинии мөхсүмэхтээн хардьыгынааталаан баран сотору уоскуйда, кыыра түһээт уурайда, ымынах буолбут дьону ыҥыран ылан биирдии-биирдии силлээтэ, домноото. Ойууннатан бөрүскүөптэр Таһараа ыалы тоҕо эрэ итинник наар Сомоҕоллой Бүөтүр араспаанньатынан ааттыыллар үтүөрүөхтээҕэр эбии сүрдэммиттэр, сорохтор тириилэрэ олох сүллэн түспүт бэл олорор сирдэрэ кытта былдьанан сыппат да олорбот да курдук буолтар. Кугас борооскуну тыһаҕаһа көрдөһөн ыалларга сылдьыбыттар да, чугаһынан оннук сүөһүнү булбатахтар. Кэнникинэн сыгырыана оронуттан олох турбат буолла, оҕо маанньа аһаабакка сэниэтэ ордук эһиннэ дии-дии Өрүүнэ кыракый чугууҥҥа эт буһаран эбэтэр алаадьы баахыла оҥорон сыҥалыы сатыыр. Дьэбдьиэ күһүн хааммыт дьидьиннээх айаҕыттан тойон хаста даҕаны киллэрэн биэрбитин сыгырыаны бэркэ таптаан сиэтэ. Дьэкиим түүҥҥэ дылы үлэлээн иккилиитэ кырынан отун бэлэмнии-бэлэмнии кимиэхэ да эппэккэ хаста даҕаны Чуораайыга киирэ сырытта санаатыгар улахан луохтууру көрсөн ыҥыран таһаарар баҕалаах. Онтуката Амудай Бороҕон улуустарыгар ыҥырыллан хассы да хонукка баран хаалыталаан табан ылларбата. Биирдэ дьиэҕэ улахан дьон суохтарына отун тиэйэн кэлээт, Дьэкиим сыҥааҕа тиийэн бүк түһэн сыгырыанаҕа тугу эрэ эппитэ. Иккиэн өр баҕайы баттахтарын илиилэрин имэрийсэ-имэрийсэ ботугураһан кэпсэппиттэрэ. Сыгырыана туох эрэ диэн баран Дьэкиими умсу тардан сүүһүттэн сыллаан ылбыта. Онуоха сыгырыананы иэдэһиттэн сыллыы-сыллыы Дьэкиим ытаан хараҕын уута саккыраабыта. Хайаан даҕаны луохтууру таһааран тэйиэм, сотору кэлиэ диэбиттэрэ диэн Дьэкиим кимиэхэ эрэ саанардыы кытаанахтык саҥарбытынан хараҕын уутун сонун сиэҕинэн туора хаһыйбыта. Итинтэн ыла Ньургун наар луохтуур эрэ кэтэһэн таҕыста. Луохтуур таҕыстар эрэ сыгырыананы эмтээн хайаан да үтүөрдүө. Оннооҕор күһүн содьоох отоһут кэлэн сиппиэкэй оҕонньор хааннаан барбытыгар оҕонньоро кыырт буолан хаалбыта. Оттон луохтуур диэн дьиҥнээх улахан отоһут буоллаа дии дьон луохтууру таҥара курдук саныыллар, кини туһунан күн киһитин курдук кэпсэтэллэрэ. Чаҕыл уола Сэмэн диэн киһини иһин хайытан оһоҕоһун хостоон ыарыытын ылан кэбиспитэ үһү. Ол Сэмэни Ньургун муҥхаҕа сылдьан көрбүтэ хата киһитэ муус анньан курдук хатар этэ. Биир сарсыарда Дьэкиим эрдэ туран аһаан бүтэ охсон, ат көлүннэ айанныыр таҥаһын таҥынна. Күнүс сыгырыана оронугар олорон суунна, баттаҕын тараанна, өрүннэ, саҥар баакы кэттэ уонна сыттыгын үрдүктүк уурдан өндөччү сытта. Хотонтон бүтэннэр дьахталлар күнүскү чээйдэрин өрөн эрдэхтэринэ торооболорун диэбитинэн тутаахтаах дьоҕус дьааһыкка быныылаах луохтуур киирэн кэллэ. Үрүҥ таҥас ойуулаах үргүдьү тигиллибит бүргэһэлээх күндэйдүү уһуллар хара быыһык саҕынньаҕын уста биэрэн уҥа ороҥҥо бырахта таарбаҕын кыбытыылаах хара суккуну билэлээх көмөр хара тыс этэрбэһин атахтарынан охсунан тэбэннэ. Саха буолан баран сахалартан букатын туспа таҥастаах саптаах киһи эбит. Хара бараан сирин нособой былаатынан сотуммахтаата уһун бэскилээх баттаҕын өрө тараанна. Дьиэлээхтэр солуҥҥут хайдах олороҕут? Солун суох, этэҥҥэ олоробут. Арай ити оҕобут ыарытыгар Өрүүнэ луохтурга луохтурга чугаһаата. Дорообо, луохтур сыгырана тыа тиийдэ, туохпут ыалдьаар, сөтөлүннэрэр, көхсүбүн дьөлө тардар, силбэр арыт хаан кэлэр, сыгырана хайда эрэ сэргэхтик тутта сытан саҥарда. Төһө элбэх хаан кэлэр, иккитэ улаханнык кэлбитэ. Хаһан? Кэнникитэ иллэрээ күн. Кыайан турбат буолтуҥ өр буолла да, уонтан тахса хонно. Луохтуур дьааһыктан үрүҥ халаат хаппаах ылан кэттэ, эмтээх бытыылкалары трубканы таһаарда уонна таҥаһынан хахха тартаран балай эмэ өр сыгырыананы көрдө иһиллээтэ бүтэн баран уу көрдөөн илиитин суунна туора испири сыттаах эминэн сотунна. Ийэтээн дуо Өрүүнэ диэки хайыста оҕоҥ ыараханнык ыалдьар эбит саҥардыы ыарытыйар буоларын кытта эрдэ көрдөрбүккүт эмтэппиккит буоллар эдэр киһини үтүөрдүллүө этэ. Билигин балыыһаҕа киллэриэҕи сыарҕаны Тулуйуо суох кэнники үчүгэй буоллаҕына киллэрээриҥ, эмтиэм, хаана барарын тохтотор эмп биэриэм. Ыарыһахха оҕолору чугаһатыман, бэйэҕит даҕаны харыстаныҥ ээ, сөтөл, сыстыганнаах ыарыы диэн сүбэлээн туохтан харыстанарын хайдах аһыырын этэн баран бараары таҥынна. Чэйдээ диэбиттэн тиэтэйэбин диэн буолуммата. Саҕынньаҕын кэтэн үтүлүгүн ылан баран дьоҥҥо илиитин биэрэн быраһаайдаһа туран оһох кэннигэр кусхаан харытын тарбана туран өйдөөн көрдө. Доҕоор, бу тоҕо тарбанныҥ? Кыһыйар ээ, тоҕо? Ымынах таҕыста быһыылаах. Ымынахтаах ал көрдөр эрэ, луохтуур уол ууммут илиитин өҥөйөн көрдө. Кырдьык кыһыылаах ымынах, чесотка эбит. Уонна кимиэхэ ымынах баарый киһи дьону кэриччи көрдө. Ким даҕаны миэхэ баар диэбэтэ. Ньургуну ыҥыран ылан илиитин моонньун көрүтэлээтэ. Хата бу ыраас оҕо эбит. Ымынах сыстыа суох, луохтуур кусхаан диэки хайыста. Доҕоор, бу хантан кимтэн сыһыардыҥ? Таһараа ыалбыт ымынах буолан бары буорайдылар, дьэбдьи урут түһэн эттэ. Онтон хотулуннаа буолуо. Буорайдылар диэтиҥ дуо? Луохтуур саҥата суох тура түһэн баран саҕынньаҕын уһулла. Ол ыалы көрөн бардаха табыллыы. Ефимити чымыдаан ыл эрэ, Дьэкиим чымыдаан диэн ааттаах чааһыга тутан луохтуур кэнниттэн таҕыста. Балай эрэ буолан баран Дьэбдьиэни ыҥыттаран ыллылар. Били тиэтэйэбин диэн баран луохтуур уһаата, аатан ыытаары Өрүүнү уҥа остуолга чэй бэлэмнээтэ. Хобороонньу дьигиһийэн киирдэ. Сүөһүлэр ойбонтон тахсыбыттара ыраатта тоҕо киллэрбэккит титирээбиттэр ахан. Луохтуура атааран баран тахсаары. Луохтуурданан таймаланан. Ити Мунаҕы былыр киһи соччо айгыстыбакка тугунан барытынан эмтээн үтүөрдэрэ кутургуйа таҕыста дии-дии сылгыларбытын ууга түһэртээн бараагынныбыт. Ымынах таҕыста дии-диибит ынахтарбыт туйахтарын түһэртиирбитигэр тиийдибит. Тахсыҥ, сүөһүлэри киллэртээн баайыҥ. Кэлбит киһи барыы буоллаҕа дии. Бостуой чэй тардаҕыт. Эһигиннээҕэр буолуохтартан сиргэнэн аһаабакка барар дииллэр. Хобороонньу тахсан иһэн эргэлиннэ. Хайа бу дьэбдьиэ ханнаный? Луохтууру кытта тахсыбыта. Аар дьаалы луохтуур кимтэ суох сатаммат буоллаҕа дуу, хохуукка курдук нуучча кыыһа ойохтоох, бэл дьахталлар арба хоннорон Хобороонньу ситэ саҥарбакка кэлэйбиттии иэдэс биэрээт субурус гынан хаалла. Бачча ыарыыга быһа эмнэрэ олордоххо сүгүн да киирэн тахсыбат, ити тухары хороҥно сүйэнэ хаала хаалана сырыттаҕа диэн ботугуруу-ботугуруу Өрүүнэ хотоҥҥо кэтэр олооччутун саҥа кэтэн эрдэҕинэ дьонноро бу киирэн кэллэ. Луохтуур баһаалыста итиитэ киллэ. Ээ, дьэ итии чэй барахсан истэхпит луохтуур илиитин суунан остуолга кэлэн олордо. Дьэдьэннээх хайа кууруллубутун маны ыалдьар оҕотугар сиэтин мин баччаны аһаан сылдьар киһибин диэн сиэбэтэ соккуойдаммыт эти бэркэ сөбүлээтэ икки чааскы чэйи истэ бараары Дьэкиимниин таҥнан таҕыстылар уол туох эрэ суулаҕа туппутунан төннөн киирдэ. Өрүүнэ луохтуур маны төттөрү киллэрэн биэр бэйэлэрэ сиэтиннэр мин аһыыр астаах киһибин диэтэ. Мыыммыт буоллаҕа дуу Өрүүнэ курутуйа түстэ. Ээс мыыммат бу сылдьарбын сылдьарбар хааһына хамнас биэрэр диэн манньатын манньаттан мэлдьи аккаастанар сурахтааҕа. Луохтуур икки дьахтары уонна Бөдьөкө уолу сар Сарсын хайаан да балыыһаҕа кэлээриҥ диэбит. Атыттарга туох эрэ чөчүө курдук хара куһаҕан баҕайы сыттаах эмиэ суунар мыыланы хаалларбыт уута сылытан киэһэ аайы суунарга уонна эминэн сотторго эппит. Бэйэтэ көрөн туран кыра оҕолору барытын сууйтарбыт уонна хайдах эмтэнэллэрин көрдөрбүт. Сотору биэстэр дьахтар эмиий Эбии эмп таһаарыы бэрэбиэркэлиэ көрүө үһү, онуоха диэри Дьэбдьиэни көрөргө көмөлөһөргө көрдөспүт. Таҥастара бар... Таҥастарын барытын ууга оргутуохтара, солохтоох уунан сууйуохтара үһү, эппиппин толорботоххуна дьукку барыгытын балыыһа киллэрэн бараахха олордон эмтиэм диэбит. Оо, сүрүн баҕаһын сэппиэкэй эмээхсин дьулайа олордо. Киэһэ утуйаары гынан эрдэхтэринэ хобороонньо киирэн кэллэ. Дьэбдьэ дьэ табыллыбатыбыт, сарсын икки дьахтарбытын балыыһаҕа таҥнары тиэйэн киллэрэр буолтар. Бу дьахталлары көмө көмөлөһүннэрэн сүөһүнээн көрөргө тиийэҕин. Оҕом бэргээн, ити көрө да сылдьар сүөһүлэрбин кыайбаппар тиийдим өрүнэ урут түһэн аккаастанан олордо. Оттон ити биир дьахтар ыарахан бэйэтэ нэһиилэ сылдьар. Оттон эрдэ дьон көмөлөһүөхтэрэ, балбааҕы баҕас балбаахтыахтара. Мин үгүс сүөһү саан күрдьэр иликпин, ыалга саах күрдьэр санаам да суоҕа, дьэбдьиэ туттуна соҕус саҥарда. Аара дьаалы, саха дьахтара саах күрдьэн-күрдьэн баччаҕа кэллэни аҕыйах хонукка биэ уонча сүөһү саан күрдэххинэ тугун көҕүрүүр, эрэйгин төлөнүллүө. Саах күрдьэн аһыыр баҕам суох, атын дьахтарда булуҥ. Ээ, Чикиэйэ, санааҥ улаханын улуус тойонун хотунун оҕото эбиккин дии, хайа хороох Мэхээлэ кыыһаҕын буолбаат? Киһи билэр төрүттээх уустаах хотун инигин. Эбэҥ суох, Эбэҥ Сүөк кыыһа Нууччакаан Сүөкүчээн ыал хамначчыта сурахтаа дии. Мин төрдүбүн ууспун ааҕыма, үөҕэн-мөҕөн таххан сааххын күттэриэҥ суоҕа. Онон аккаастанаҕын дуо? Аккаастанабын. Ыалга саах күрдьээччи буола сылдьаргын хаһан эмэ көрүллүө эбээт, эр дьахтар тумараны эккирэтэн куоракка киирэриҥ, онно олбуордаах хотун буолан олороруҥ буолуо. Сарсыарда сабардам оҕонньор бэйэтинэн киирэн сатамматыбыт ыһыллар ыал буоллубут абыраа көмөлөс диэн киэҥэр холкутугар түһэн бэркэ көрдөһөн дьэбдьиэ тылын ылла. 33. Таһырдьа оонньуу сырыттаҕына Ньургуну ийэтэ ыҥыран киллэрдэ. Тоойуом, оҕоҥ чооруо сырыйда, Маарыйа эмээхсин ханна олорорун билэҕин дии, билэбин. Оҕуста көлүнэн баран аҕала оҕус. Чооруоһу сытыкка иттэнни ууран ийэтин илбэһэр көтөҕөн олороругар тиийэн Ньургун төбөтүттэн имэрийдэ: «Һыччыай, Чооруос ыйдыҥ дуо?» Оҕото кини диэки хайыһан да көрбөтөх хойуу кыламаннарын өрө хамнатар, айаҕын оппоҥнотор, оҥоҥнотор, түө, түөһэ көбүөхтүүр тыынара кыахтас хаана кубарыйан хаалбыт. Ньургун ону көрөөт олус уйадыйда, хараҕыттан уу хаарбаста, Маарыйа эмээхсини аҕала охсор эрэ туһунан санаата. Ийэтинээн аһыы турар ат кунаны Далтан тутан аҕаллылар, муус тиэйэр сыарҕаны сүөкээн онно көлүйдүлэр: «Чэ көмөлөһүөм, чэ көмүһүөм, бара охсон кэл, кыл мүччү дьоммут бары суох буолан биэрдилэр, өйдүүр инигин күһүн Ойбон күөл баҕадьытыгар сылдьан чэйдээн киирбит ыалбытын көллөрдөрү өйдүүбүн. Оҕуһун холдьуо быһыылаах сэрэнэн сыырга сүүрдүмэ мууһугар түһүҥ. Ньургун оҕуһу баҕас миинэр ини биирдэ да охто илик от ат кымньыытын булан тосту тутан ылла, ону көрөн оҕуһа ходьоҥолуу түстэ. Мөҕүһүннэрбитинэн өрө хатаастан оҕус самыытыгар баар буолла, ийэтэ олбуор аанын аһан биэрдэ. Дьиэтэ көстүбэт буоларын кытта оҕуһун кымньыылаан куһурҕатта. Аллаах баҕайы кунан сүүрүү былаастаан айаннаан чөркөччүйэн истэ. Үс биэрэстэ сири уһаппата оҕуһум булгуппакка эрэ олбуор ааныгар баайаат дьиэҕэ ойон киирдэ Маарыйа эмээхсин ханна эрэ бараары тыс эдэрбэһин ыалга таҥнар мааны таҥаһын кэтэн оһоҕун иннигэр табаахтыы олорор эбит. Кэпсээнин тукаам, суох, хайдах олордугут, оҕобут чооруо сырыйда. Дьукааххыт хабыччалаах оҕолоро дуо? Ээ, хайдах ыарыйда? Таарымта киирбит үһү. Хаһан оҕунна? Бүгүн. Күнүс. Сарсыарда үчүгэй этэ дуо? Үчүгэй этэ. Оронугар олорон оонньообута. Ытыыр дуо? Кыайан ытаабат быһыылаах. Дьэ буоллаҕа, хабыччалаах оҕо турбат ыала буолаары гыннылар быһыылаах. Маҥнайгы оҕолоро эмиэ быһа кымньыылаппыта, эмээхсин туран таҥныбытынан барда. Туһалаабатарбыт даҕаны баран көрдөхпүт дии. Туһалаабатарбыт даҕаны диэнтэн Ньургун санаата түстэ: суох, чооруоһу өрүһүйүөххэ наада. Маарыйа эмээхсин үчүгэйдик көрдөстөҕүнэ, баҕар, ол кымньыылаабыт абааһы аһыныа, өлөрүө суоҕа. Түргэнник тиийэ охсоору Ньургун оҕуһун биир кэм кымньыылаан кууһурҕатар, аллаах оҕус ол аайы тохтоло суох хааман кыбыгылдьыйар. Арбайа сытыйан бука баттах ойуун абааһыта кэлэн кымньыылаата буолуо, сүрдээх сиэмэх ойуун дииллэр, хаҥас өттүгэр бөрө саҕа ыт сүөрүстэ сылдьар үһү, баҕар ол ыта чооруоһу туппута буолуо. Ньургун тыа саҕатыгар баар киһи уҥуохтарын диэки көрдө, аны баттах ойуун сиэмэх ыта оннук сылдьара буолуо диэх курдук санаата куйахата үмүрүтэ туппахтаата. Олбуорга киирээт Маарыйа эмээхсин сыарҕаттан түһэн тэбэннэ уонна аан диэки көрөн ылаат, «Оо, хойутаабыппыт» диэн бэркэ хомойбуттук саҥаллайда. Ньургун соччо тугу да быһааран өйдөөбөккө, оҕуһун баайаат эмээхсин кэнниттэн дьиэҕэ киирдэ, уҥа остуол үрдүгэр үрүҥ таҥаһынан сабан чооруоһу сытыаран кэбиспиттэр. Чооруос ийэтэ оһох иннигэр ытыы олорор. Чооруос өлбүтүн кэнниттэн аҕыйах хоноот сыгырыана барда. Дьиэ иһигэр ыар кутурҕан дьону самнары баттаата, ытааһын, соҥооһун үксээтэ, көмө таһааралларыгар ийэтэ Өрүүнэ инчэҕэй эттээх тулуйбатынан иэйдэ-туойда, көмөн киирэн баран Дьэкиими кууһан олорон арааһынайы саҥара-саҥара ытаата-соҥоото. Эһиги сыстыһан эрэргитин көрө-көрө испэр үөрэ саныы сылдьыбытым сүүрбэччэ сылы мэлдьи сөбүн бу сабардам хараҥа ыыспатыгар тууйуллан бохсуллан олордум. Хотоҥҥо умса анньыллан сырыттым ити тыаҕастаах ынаҕым этэҥҥэ да дьылы туораатахтарына эһигини илдьэ быйыл сайын убайым аахха баран олорор Эһигини туспа ыал оҥорор баҕалааҕым онтукам ити оҕом Дьэкиим сыгырыанан сырдык кэриэһин умнума миигин быраҕыма өрүүнүм аккыраччытаата онтон эмиэ уоскуйда эйигин төрөппүт оҕобуттан атыннык санаабаппын оҕом оннугар оҕо буол хараҕым уутун сутуннар соҕотох оҕонньорго иитиллибит буолан Дьэкиим бу дьиэҕэ киирээт төрөөбүт ийэтин таптыыр балтын булбут курдук санаммыта Өрүүнэ ийэлии истиҥ тыла, айаҕас кыһамньыта кинини долгутара, кини тигэн биэрбит куобах таҥастара мэлдьи сылааһынан таҕайаллара. Оттон Сагырыана, Дьэкин таҥаһа хомуллан адарайдара эрэ хаалбыт биллэри корон диэки бастана сытан, Сыгырыанатын санаан дириҥ баҕайытык үөһэ тыынан ылла. Бүгүн кини аналлааҕа, кини доҕоро, кини хайа охсубут аҥара суох. Аны кининики хаһан да көрүө суоҕа, олох диэн ынырыкта эбит, сатаатар түүлүгэр көстөөнү түүл диэн түүлгэ көстөн хомотуо турдаҕа онтон суох олус да бэйэ-бэйэлэригэр убансыбыттар эбит ханнык да хараҥа күүс кинилэри араартыа суох айылаах эбээт тыына быстаары субу бараары сытан Дьэкиими ыллаа диэн көрдөспүтэ Дьэкиим кини көрдөһүүтүн быһа гыммакка кини санаатын көтөҕөөрү тыбыс-тымныы илиитин ириэрэ сатыыр диэки тыһынан холбуу тутан олорон Саарылыыр ини этэрбэстээхпин, сарыычаан ини ыстааннаахпын, сатыынча ини ырбаахылаахпын, сааппыйаан ини куһааттаахпын, саллааска ини доруоптаахпын, саадьаҕай ини оҕустаахпын, сатаҕай ини сайылыктаахпын, саллардыыр ини аҕалаахпын, сайбардыыр ини ийэлээхпин, салбанык ини убайдаахпын, сылыбырай ини бырааттаахпын, сардаанык ини эдьиийдээхпин, сыгырыана ини доҕордоохпун диэн урут ыллыырыттан быдан атыннык тобус-толору харах уулаах олорон ыллаабыта. Бүтүн Бүтэн эрэ баран биирдэ Өрүүнэ уйа-хайа суох ытыы-ытыы кыыһыгар саба түһэ сытарын өйдөөн көрбүтэ. Сыгырыаната бэл, илиитин да дьигис гыннарбакка уу чуумпутук баран хаалбыт этэ. Мин барарбын көрбөтүн диэхтээбитэ дуу, баҕар. Дьэкиим, туох баар, Дьэкиим олоро биэрбитин бэйэтэ да билимнэ хаалла. Ботугуруу сытаҕын дии утуйа сытаарый, түүн ыраатта, бука сарсын от тиэ бараахтыҥ турдаҕа диэн Өрүүнэ бэйэтэ олох да чыпчыйан көрбөккө сытан саҥаран унаарытта. 34. Кыһын кэрэ куруук кылгас күннэр, удьук-садьык уһун киэһэлэр уонна түлэс-балас түүннэр бэйэ-бэйэлэрин солбуһан улугурбуттуу бытааннык усталлар. Арай тымныы күн-түүн сытайан иһэр. Бэҕэһээлэртэн бүгүннэр туох да уратыта суох аастылар, сарсыҥҥылар өйүүҥҥүлэр даҕаны атыны аҕалаллара биллибэт. Арай таһырдьа таҕыстахха хаар туртайар, дьиэҕэ киирдэххэ уот кытарар. Иһиччиттэр балаҕаннарын иһэ сай, күдүөс, күөдэл, саадал, хомуллубатах ороннор, ууруллубатах иһиттэр, охтубут сомоҕо олоппостор, дьиэни орто хотоҕоһунан бөх-сыыс, хоруорбут соҕотох хардаҕаһа салаан, күлүм гына-гына умуллан, онон-манан сыбаҕа хоҥнотолообут хабаҕалынан хайдыбыт сабыстыгас сүүстээх буор оһох таҥхаччы кырдьыбыт эмээхсини санатын субу сууллан түһүөхчэ самналлан турар. Кырыатамматах бүтэҥи муус түннүктээх, чэҥирбит муннуктаах хара эркиннэр көрөрдөрүн мэлитэн им балайга муналларыттан ыар санааҕалларбыт кырдьаҕастар курдук умса нөрүһэллэр. Уот иннигэр Талаах олоппоско сэрбэкэ кыысчаан, сыгынньах атахтарын холумтаҥҥа ууран тымтыгынан күлү буккуйа көмөрү тарыйа олорор кыаттарбакка субуруйар муннун быатын субу-субу өрө сыҥар. Тимэҕэ суох торбос сонун эҥэринэн куталлыбыт иһэ килэһийэ килэһийэн көстөр. Тоотук уолчаан сомоҕо лоппоһу оҕус гынан туора миинэн үргүйэн аҥылыйа турар суол аанын уун утары бу өрө лаҕырҕайдыы сылдьар арааһа от тиэйэ баран истэҕинэ оҕуһа сыыры таҥнары сүүрэн эрдэҕэ. Ыччыай, чаанньыгы уот үөһүн диэки сыҕарыт, хардаҕаста уокка ууран биэр, отоһут кэлэрэ чугаһаатаҕа буолуо, төбөтүнэн охтубут ийэлэрэ Огдооччуйа сэниэтэ суох саҥаран оронуттан дьаһайа сытта. Аан аһыллан туман өрө бургучуйда, таһыттан улахан баҕайы агдайбыт оҕонньор умса сабыдыйан киирэн кэллэ. Тоотук ийэтин диэки ыстанна. Оҕонньор дүлүҥ олоппостон иҥнэн соһуйан «Ух!» диэт тохтоон саал былаатын сүөрэн кырыатын сотунна. Кэнниттэн батыһан кэлбит Ньукулай оҕонньор кыбыстыбыт курдук сомоҕо олоппоһулан оһох чанчыгар лик гына олордон кэбистэ. Отоһут куобах истээх түнэ сонун устан уокка кэлэн илиитин ириэрдэ, онтон тирии хаппарын хаһан кыралаах улахан икки мууһу таһааран уокка сылытта. Чэ доҕоор, туран көр, кырдьаҕаспыт тиэтэйэр, Охоноон оҕонньор эмиэ хааннатаары ыҥырбыт, онно ааһар. Иһиччит уокка хардаҕас уурталаата хоруо булбут дьэс чаанньыгы уот үөһүгэр чох тардан олорто. Огдооччуйа эмээхсин ыарыытыттан сирэйин мунньаһыннарын туттан субуохтуох курдук иэгэлдьийэн кэлэн уот иннигэр олорон биэрбитин хаанньыт сүнньүн төбөтүн оройун бадьырыттыбыт көнтөрүк тарбахтарынан баттаталаан көрдө. Түҥнэстибитим үс хонно бастаан сүнньүбүнэн өҥүс баспынан киирэн баран кэтэҕим олоҕор тахсыбыта. Билигин төбөм бүтүннүүтэ ыаҕастаах ууну куппут курдук дьалкыҥнас. Дураан отуһут тугу эрэ уоппут курдук икки омурдун көппөҥнөттө, сирэйин мырдыҥнатта, хараҕын симириктээтэ. Хахаан өһөх чэчэлкэк мумустубут Нэһиилэ аҕыйах тылы төлүтэ биэртэлээтэ. Кыптыгынан кэтэҕин оройун аһын кырыйталаата, муос бүөтэ иҥиири айаҕар уктан кэбистэ уонна кирдээх тэрэпиискэҕэ суулуу сылдьар хаанныыр быһаҕын ылан кыҥастаан-кыҥастаан баран эмээхсин куйаҕатын хайа аста. Ону кэлин одуулаһа турар оҕолор куттанан харахтарын быһыта иһимнилэр. Икки муоһу хардарыта олордон балай эмэ хааны бөх чабычаҕар сүөкээбитин кэннэ Огдооччуйа туймааран олоппостон сууллан түстэ. Оҕолор сарыласпытынан аҕаларыгар ыстаннылар. Огдооччуйа көтөҕөн илдьэн оронугар сытыардылар. Үчүгэй буолуо сылаас мииннэ иһэрдиҥ диэтэ оҕонньор быһаҕынан суулуу туран. Аата дьэ хараҕым сырдаатаҕа үһү диэн Огдооччуйа чэпчээбит саҥата оҕонньор эппитин тута бигэргэттэ дьиэ иһэ бүтүннүүтэ сэк гына түһэргэ дылы буолла. Дураан отоһут хааннаан барыаҕыттан ыла эмээхсин кыырт буолан хаалла. Дьиэ иһэ сэргэхсийдэ, арыый да хомулунна, үөһэ аллара тардылынна. Киниитэ Татыйаас сууйарын соторун үтүктэн остуол атахтан лааппылара, онон-манан соппута буола да ыраастыйан кэлбиттэрэ көстүбэтэ. Уоллаах киниитэ Даадар баайга хамначчыттыы барыахтарыттан ыла дьиэ иччитэхсийбитэ. Ордук оҕолор суохтаабыттара. Кыра уоллаах кыыс саастара саҥастарын ыытымаары ытаһан хаалбыттара. Хайаҕас аҕатын ууһуттан Мөтөө Сэргэй диэн киһи кэлэн, аҕыйах хонуктааҕыта кыыспын Охоноон оҕонньордоох ыйыттардылар, аны икки сылынан оҕолор сокуоннай саастарын ситэллэр, онон сорох тэриэбэтин оҥотторо тураары гынабын диэн кыралыын-улаханныын 12 чорооҥҥо сүүрбэччэ араас кытыйаҕа кэпсэтэн сыл тахсыбыт тиҥэһэ кунаны биэриэх буолан барбыта. Таҥара көмөлөстөҕүнэ аны саас онтуларын айааһаан оҕус гыммытынан барыахтара. Ыал ааттаах Оҕуһа суох сатаммат, саастарын тухары ыалтан көлө уларсыытыгар төһөлөөх көлөһүннэрин тохтулар, сорохтор кыһыйаннар биир көлө күнүн биир киһи күнүгэр уларсаллар хайа уонна ааттаһыыта сирэй-харах кэтэһиитэ. Бэйэ оҕустаннар ким да тутулуга суох ыал буолуо түһүллүө этэ. Иһиччит оҕонньор Мөтөө Сэргэйи кытта кэпсэтииттэн улаханнык үөрэн сүргэтэ көтөҕүллэн сылдьар. Онон кэпсэтиилээх иһиттэрин саамай талыы маһынан кичэйэн оҥорон уонна үөрдэ көтүтэ бүтэрэн биэрэ охсорго орунна. Оҕонньор бэйэтэ даҕаны идэтийбит үлэтигэр иһит оҥоһуутугар туруннар эрэ олох кубулуйан хаалааччы, турара, олороро сылбырҕатыйар, туттара-хаптара сымсатыйар, арыт аһыырын, сынньанарын тумнар, санаата көнөн, майгыта-сигилитэ тупсан оонньууга хаадьы оонньуута, хаадьыта тыла-өһө элбиир. Эмээхсинин кыыс эрдэҕинээҕи хос аатынан Көһүйэлээх Майталлаа диэн ыҥырар буолан хаалар. Уокка ууруллубут боччуктаах үүт куоттаҕын оҕонньор «Мин Майталлам астаан айбалдьыйдаҕына хаһан да эһэтин бырдьа бытыга батарбат манньаҕас буоллааччы» диэн мөҕөрүн оннугар хаадьылаан хайҕаабыта буолар. Оҕонньор кэпсээнэ киирдэҕинэ ордук оҕолор күннүүллэр. Кини таабырына, остуоруйата, былыргы сэһэнэ хаһан даҕаны бүппэт. Улуу олоҥхоһут аатырыах киһи куолайым кыараҕас буолан ырыатын кыайбаппына этэрин баҕас этэбин диэччи. Төһө даҕаны күөмэйэ мөлтөҕүн иһин кини ырыатын киһи иһиттэр истиэх курдук буолааччы. Булан-талан хоһуйара уустугунан тугу барытын ырыа оҥорон иһэринэн чугас эргин тэҥнээҕэ суох. Ырыатын үксэ көрдөөх буолааччы, муммут ыт ытыырын, хайдыбыт торбос ыстаах ыстаан мэник уолга үҥсэргээн муҥнанарын сүүһүн туолбут түөһэйбит оҕонньор этэрбэһин харсыһыннара олорон былыр үйэҕэ өлбүт ийэтин сайыһан ытаан мэрбэҥниирин тууһут турааҕа кытта кэпсэтэрин ыллаатаҕына Турааҕы кытта кэпсэтэрин ыллаатаҕына оҕолор быара суох барааччылар, дьон барыта билэр. Миинньик ырыата, бөх чабычаҕын ырыата, ыарҕа ырыата диэн курдуктары атын дьон ыллыырынааҕар тупсаран ымпыктаан-чымпыктаан уһатан-кэҥэтэн ыллааччы. Биирдэ Туллукчаан аҥар буута эттэннэҕин киэһэ оҕолор оҕонньору ыллаа диэн туймаҥнаппыт бардылар. Бу киэһэ босхо ыллаабаппын биирдиим омук эккэ саамай үчүгэй уһун ырыабын ыллаан биэриэм диэбитигэр оҕолор ытыстарын таһына түстүлэр. Кэрэйсии, түһэрсии суох буолла. Эт эттэммит киэһэтигэр өлүүлэрэ ботуччу соҕус буолара биллэр, онон момук киһи кэм сөпкө уобан ыстыыр кырбаһа харыһыйыллыбат. Атын киэһэбитэ буоллар биирдии эбэтэр иккилии мымык этэ манньалыа этилэр. Мымык төһө да кыра буоллаҕына сатаан мыыныллыбат. Ордук тоотук курдук харам киһи тыҥырах харатын саҕаны да эмти быһан биэрэрэ көҥүл. Оҕолор лэкээлэрэ аҕалынан аҕаларын иннигэр кэккэлэһэ олорон кэбистилэр. Кэтэспит санааларыгар ууруммут табаҕа бүтэн биэрбэтэ Тиһэҕэр хамса дьэ умуллан соомурҕаата. Оҕонньор оллоонноон кэбистэ, тарбахтарын хатыйа тутан тобугуттан тардыһынна уонна күөмэйин оҥостон көхсүн этиппэхтээн баран хараҕын быһа симэн олорон ыллаан эҥээритин киирэн барда. Кини үксүн бэйэтэ таҥмыт, тупсарбыт сиэллээх кутуруктаах кытыйатын ырыатын бэркэ көтөҕүллэн ыллаата. Кылбаа маҥан умнастанан, дьураа тураҕас муостанан, үрүҥ туртаҕар субаланан, нуоҕалдьыйар чыпчааллаах, нусхалдьыйар лабаалаах, баай хара тыа баттаамалаах бастыҥ байах хатыҥа буолан харахтааҕы манньыта, сүрэхтээҕи сылаанньыта үүнэн-үөскээн, үрдээн-соноон, үгүс сыл устатыгар торолуйа тупсан турбутум баара диэн хайдах үүнэн турар хатыҥы үөҕэстээн, Үөрэҕэстээн, кини удьурҕайыттан ууһумсуйан олорон уустуктук чочуйан саҥа кытыйа оҥорон сандаарыппытын хоһуйда. Онтон ол кытыйа бастыҥ иһиттэн хайдах кэм бөҕө кэлэн саас бөҕө сарбыйан онон-манан хайыта хаппытын оһуора-мандара суулбутун, ыраас бэйэтэ суһуктуйбутун киһи иһиттэр истиэн курдук куолаһын уларыта-уларыта туойан доллоһутта. Кэһиэх бөҕө сыстан күлбүһэххэ күрбүллэн солоххо сууйуллан кырыылаахтан кыһарыллан ньэччэччи элэйэн ньалбаччы тардан киэргэллэрим тоҥнонон кэрэниистэрим баранан кэрэ бэйэм кэбилэнним ортобунан бордооһунаннан лэппиэскэ мэһэллэн миккиллэр тиэсэ охсуллан лигиллэр көлбөх бөлөнөх кутуллар көйгө иһитэ буоламмын манна талыр ууруллуох онно таҥкыр быраҕыллыах муҥум турдаҕа тиһэҕэр тиийэн түгэхпинэн дьөллөн убаҕас иҥнибэккэ уҥуох эрэ угуллар бөх эрэ кутуллар бөөхүллэ иһитэ буоламмын уу оронун таһыгар оһох кэннигэр тураахтыам буоллаҕа. Оччоҕо мин саҥнааҕы тиэтэйэ сылдьаннар тилир гына тэбэн ааһыахтара хаһан эрэ хар гына хампы үктүөхтэрэ баар эбээт. Эбэтэр кыыс буолан кынтайбыта уурайбыт, кийиит буолан кэҕийбитэ ааспыт элбэх оҕо ийэтэ буолан иҥин хаана кэхтибит хотун иччикэн буолуохсут хоспоҕор тахсан таарыйа хампарыйбыт иһит бу хайдах мээнэ Манна мэһэйдээтэ диэт, харбаан ылаат, бөх күрдьүгэр таһааран уҥуохтары баҕастары умса быраҕыах бэйэтэ буоллаҕа. Ыый-ыйбын, аай-аайбын, абам сүптүм баар эбит оҕолоор, диэбитэ эбитэ үһү, эргэ кытыйа долбуурга туран. Иһиччит оҕонньор этэрбэһин оһун хаһанан хамсатан ылан болточчу уопта. Көмүскээ да барбат ээ, эн кытыйаҥ, эмээхсин көһүйэтин кэһиэхтии турда. Буолуо суоҕа дуо, ким да оҥорбот, хантан да көстүбэт буоллаҕына, Эмиэрикэттэн үөрэхтээх дьоннор кэлэннэр Боһомо кулубаттан оннооҕор дьахтар эргэ сыалдьатын сутуруотун хаччыга атыылаһан солко таҥаска суулаан илдьэ барбыттар диэбиттэрин истибиттэ истибэтэҕиҥ дуо? Өссө кыабака симэҕин көрөннөр олус үөрбүттэр үһү ээ. Аҕаа, ол кыабака симэҕэ диэн тугуй? Тоорохой өрө сыҥа-сыҥа аҕатын аттыгар кэллэ. Баар, баар, дьахтар күҥҥэ да көрдөрбөт күндү киэргэлэ, улааттаххына эн да билиэҥ. Хаҥас сигиттэн сэрбэкэ үүт иһэр тутаахтаах эргэ удьурхай чааскытын бобо тутан кэллэ. Мин чохообуулбун биэриэм уоҕа. Ыы, ааккыбын бу бэйэлээх иһитин хараһайда дии хата эн удьурхай чааскыгын үрдүккүн. Ордук күндүтүк көрүөхтэрэ, бэйэтин саҥа кыһыл көмүһү биэрэ-биэрэ аҕал диэн көрдөһүөхтэрэ. Суох, биэриэм суоҕа, кыыс чааскытын күлүгэр тутта. Хата мин эргэ кытыйаны аһынным, хампык төөбөтөллөр үчүгэй этэ, Ньургун эрэ тынна. Көр, Ньургун сөпкө эттэ. Мин бэйэм эмиэ эргэ иһити көрдөхпүнэ хаһан эрэ саҥа, сонун, кэрэ эбитэ буолуо диэн буолуо ол бэйэтэ бу эргэрэн кэбилэннэҕэ диэн харааста саныыбын. Дьэ ол иһин даҕаны ити эргэ кытыйа туһунан дьон ырыа ыллыыллар, аһынаннар, аһыйаннар. Оттон дьиҥэр тутул туттуллан баран эргэрбит иһит-хомуос сэп-сэбиргэл суох, төрөөн баран кырдьыбат Хамныыр харама, үүнэн баран охтубат мас-от суох, туох барыта бу күн анныгар уларыйа уста турар. Охторуллубут мас оннугар чэчир ойуур, охсуллубут от оннугар күөх кэнчээри үүнэр, эргэ иһит-хомуос оннугар саҥа иһит-хомуос үөдүйэр. Мин сүүрбэбин туолуохпар диэри таас чааскыны алтан сылабаары харахтаабатаҕым. Бу мин ити эһи ийэҕит хаһан эрэ эдэр этибит. Ийэм кыыс эбитэ буолуо, соччо ырыаны кэпсэтиини сэҥээрбэккэ сылгы бэрбээкэйин сыахайа таҥыннара олорбут Ылдьааныска сэргэҥнии түстэ. Кыыс бөҕө буоллаҕа дии, аһыллыбытынан хаарты курдук арылыйан дьэ кыыс аххан этэ. Оҕонньор Огдооччуйатын диэки тэбэнэттээхтик көрүтэлээн кэбистэ. Такырыҥнаабыт токуруҥнаабыт миигинник таащы туол диэки хайыһан да көрбөт этэ. Мин ийэм кырдьык кыраһыабай этэ дуо? Тоорохой ийэтин чинчилиирдии одууласта. Дьиҥнээх кырасаабысса этэ, олох сарыысса курдук. Оттон билигин Тоорохой ийэтин диэки соҥуйа көрдө. Билигин ити мин кытыйам курдук эргэрдэҕэ, кырыйдаҕа дии, аны бөххө тахсара хааллаҕа. Суох, ийэм бөххө быраҕыахпыт суоҕа. Һэрбэкэ ийэтин кууһа түстэ. Иччи аҕаҥ оонньоон этэр ийэтэ кыыһын баттаҕыттан имэрийдэ. Ийэтин оннугар аны Ылдьааныска кыраһыабай кыыс буолуо буоллаҕа дии. Көрөрө бу Ньургун барыта сөптөөҕүн саҥарар өйдөөх киһи буолсу. Эргэ оннугар саҥа, кырдьаҕас оннугар эдэр үөскээн иһиэ буоллаҕа. Олох диэн хор оннук, оҕонньор эмээхсинин диэки албыннаспыттыы көрүтэлээтэ. Хайа дугаар, күөскүн хотторуоҥ дуу, били омуктарбын санаан иҥсэм көптө эбээт. Күөс уокка ууруллуоҕуттан утуйуохха диэри иһиччиттэр дьиэлэрин иһигэр киэһэ аайы кэпсээн кэрээбэккэ кыһыҥҥы хараҥа ыйдар биллибэккэ ааһан истилэр. Манчаары туһунан сэһэннэр кэннилэриттэн Майаҕатта Бэрт Хара, Омоллоон Бөҕө курдук киһиттэн ураты дьон эбэтэр саҥардыыҥҥыта үөскээн ааспыт быһыйдар, бөҕөстөр тустарынан кэпсээннэр оҕолор сүрэхтэрин өрүкүтэллэрэ. Болугур, Алтан айыыларын, Бахсы тойонун, Суолдьуйа Толбонноох курдуктар ынырыктаах улуу ойууннар, удаҕаттар, айыылар-абаалар тустарынан сэһэннэр өйгө-сүрэххэ сүппэт гына иҥэллэрэ. Омоҕой баайтан эр соҕотох Эллэй Боотуртан саҕаланан Эллэй алта уола барыта ааттанан Дьуон Дьаҥылы удьуордара ааҕыллан Байаҕантай Дэллэки Бороҕон Өндөйбөх сүрдээх Дүпсүн Батас Мөндүкээн ыччаттара ылҕанан Кытаанах, Баллы, Үрүҥ Бас, Болтоҥо, Аччаҕар, Ньамньах уонна да атын нэһилиэктэр аҕа уустарын төрүттэрэ түөһүллэн тиһэҕэр Тоорохойунан, Ньургунунан, Арамаасканан түмүктэнэрэ. Ону истэ-истэ уолаттар хайдах курдук ыраахтан төрүттээх уһун киэҥ сыдьааннаах албан аатырбыт өбүгэлэрдээх дьон буолалларыттан үөрэллэрэ, күүркэйэллэрэ, Тоорохой аҕатыттан тугу истибитин барытын сүһэн ылан, оруобуна аҕатын үтүктэ-үтүктэ күнүс оҕолорго туспа остуоруйалыыр, оннооҕор оҕонньор бэйэтэ айбыт урут ханна да олоҥхолоон көрбөтөх тый аттаах, тыһаҕас оҕустаах, тымтык батастаах тыҥкырай үҥүүлээх Дыыдай Боотур диэн олоҥхотун үүт-маас түһэрэн түһэрэр идэлэннэ. Ол аайы иһиччи оҕонньор туйах хатарарданным диэн күлүгэр эрэ имнэнэр. Аны сайыҥҥыттан батыһыннара сылдьан уһанар идэтигэр маһы таба сыымайдыырга үөрэтэр санаалаах. Кыһалҕа үөһэ кыһалҕа муҥ маһы кэрийбэт дииллэрэ кырдьык эбит. Киристиэп киэһэ аҕалара Ньукулай оҕонньор ыалтан оҕус баһын сүгэн кэлэн кыйахалаата. Таҥараҕа куйаха сиэхпит диэн оҕолор үөрэн өрүкүстүлэр, бас эттэннэрин көрөөрү үмүөрүстүлэр. Оҕонньор эттээн биллиргэттэ, тиһэҕэр уҥуоҕа аҕыйаата күөскэ батыа суоҕа диэн төбө мэйиитин хаппаҕын сүгэ өнчөҕүнэн үлтү сынньан ньаллырҕатта. Өлүү түбэлтэлээх уҥуох кыырпаҕастанан сүгэ анныгар киириэх курдук чугас чохчойон олорор Тоотук хараҕар түстэ. Уол сарылаат ийэтигэр ыстанна, ыарыытыттан өрө эккирии сырытта, дьиэ иһигэр үөрүү-көтүү оннугар соҕотохто ыар кутурҕан бүрүүкээтэ, ытаһыы-соҥоһуу элбээтэ. Тоотук хараҕа сүүлэ истэ, утуппат-улаппат буолла. Тииһигирэрэ мөлтөөрөй диэн көллөр ойоҕун мэнэриттилэр. Онтон ыксаан Дыгыйа удаҕаҥҥа барарга күһэлиннилэр. Манньа сулуу биэрбэт дьадаҥы ыалга тоҕо кэлиэй, баайдар тыҥырахтарын саҥатыгар хатыы киирдэҕинэ түүннэри кыыран сахсыллааччы диэн иһиччит улаханнык хоргутан хомойон кэллэ. Быстыа дуу, таҥара көмөлөһөө ини диэн бэйэтин бөҕөргөтүнэн санаан баран өссө бэргээбит оҕотун хаалларан кэпсэтиилээх ыалыгар Өндөрөйөөптөргө тиийэн иһиччит көмүс ыҥыыр илин бүргэтин түргэнник бүтэрэ охсоору хаһан тиниктэһэ олордоҕуна, Үрүҥ дьиэттэн Ааныс эмээхсин сыыгынаан киирдэ. Ньукулаай, луохтуур кэллэ, оҕоҕун этэн көрбөккүн ээ, баҕар таарыйан ааһыа, ыалдьааччыга аккаастааччыта суох дииллэр. Иһиччит хапсабар тура эккирээн таҥаһын тэбэннэ уонна эмээхсинин батыһан үрүҥ дьиэҕэ киирдэ, аанынан көрдөҕүнэ түгэх хоско хас да мааны киһи аһыы кэпсэтэ олорор, онно көтөн түһүөн чаҕыйан төттөрү тахсыах курдук чугуруҥнуу турда. Ньукулаай, кэл, чэйдэ ис, Ааныс эмээхсин аны остуолга ыҥырда. Оҕонньор хаһан даҕаны чэйгэ ыҥырыллыам диэн күүппэтэх буолан уонна таҥаһа-саба куһаҕанын санаан хайан булбакка кини диэки хайа түспүт дьон сирэйин көрдө, өссө симиттэн төттөрү тахсыах курдук аан тутааҕын харбаан иһэн тоҕо киирбитин саныы биэрдэ, синим биир диэбиттии хос диэки дьүккүдүйбүтүнэн барда. Дьиэлээхтэр Чуораайыкы үөнэ кыра уоллара Өндөрөй тура эккирээн өйөнүүлээх кырааскалаах олоппоһу уурда. Иһиччит оҕонньор баччаа сэгэлгэтэ тардыллыбыт маннык килэйби-халайбыт мааны остуолга үйэтигэр олоро илик сыалаах ээ, тарыылаах үрүмэ дьэдьэннээх чохоон. Ити курупчаагы паахылатыттан оҕолорбор илдьэн амсаттарбын дии санаата. Бэйэтэ туох аһы ылан сиэн билбэккэ сүөгэй үүттээх итии чэй бүлүүһэҕэ кутта-кутта сыпсырыйталыы олорон чугастыы халаачык кырбанан турарыттан биир куһуоҕу ылан биилкэнэн анньан дьэҥкир арыы оймоон ылан айаҕар укта. Минньигэһэ тылын уһулу тардыах курдук бэйи турарын чугаһыгар өссө биир куһуогу ылыа хата бу олорооччулартан луохтуурдара хайалара буолла Нээстэрэп луохтуур саха сурахтааҕа ити нууччалыы хааннаах үрдүк маҥан киһи буолара дуу туох диэн хайдах этиэх баҕайымный диэн оҕонньор муна тэнэ олордоҕуна Ааныс эмээхсин өйдөөн кэлбит курдук халаара түстэ Уля бу оҕонньор оҥорбут кытыйатын аҕал эрэ көр эрэ Уйбаан Уйбаанаас бу Ньукулай оҕонньор оҥорон биһиги Өндүрэйбитигэр бэлэхтээбит иһитэ Ааныс эмээхсин кырыйалаах убаҕас бытыктаах төгүрүк хап хара хара бараан сирэйдээх нууччалыы таҥастаах ыалдьыкка уунна. Уйбаан Уйбаанап сэргэхсийэ сирэйэ сырдыы хараҕа умайа түстэ. Кытыйаны икки илиитинэн өрө тутан олорон эргичиҥнэтэ-эргичиҥнэтэ көрдө. Дьэ бу оҥоһуу, дьикти үлэ. Сахаҕа мытыйыкы курдук айылҕаттан талааннаах дьоннор үгүстэр. Кинилэргэ условия тэрийэн идэлэрин сайыннарар буоллар хайдахтаах эрэ аатыран аатырар этилэр. Оһуордьуттар, муосчуттар, көмүс уустар. Соҕуруу үөрэнэ сылдьан профессорбар чороон илдьэн биэрбиппин Франция учуонайа көрдөөн ылбыт этэ. Лев Николаевичка саха мастан оҥоһуктарыттан бэлэх ыытыахпын саныы сылдьабын. Ньукулай кырдьаҕас үкчү маннык буолан баран кээмэйинэн кыра чоохообулу оҥорон биэрдэргин сүрдүк махтаныам этэ. Луохтуур чахчы көрдөһөр киэбинэн туттан туран бэрт ылыннарыылаахтык саҥарда. Оҥорон бөҕө эйиэхэ оҥорботохпуна кимиэхэ оҥоруохпунуй кытыйачаан буоллаҕына өссө удьурҕайынан оҥоруохха сөп иһиччит биир да тылы кыайан саҥарыа суох курдук скыбыстан олорбута ханна да суох буолла удьурҕай ааттаах буоллаҕа дии соччо тиэтэлэ суох хайа наадаҕын этиэххин Ааныс эмээхсин өйдөөҕүн өйдөөх оҕонньор сатаан эппэккэ олорон сэрэйэн санаппыта буолла туох наадалааххын ыарытыйаҕын дуо луохтуур эмтииргэ өрүү бэлэм киһи быһыытынан иилэ хабан ылла ээ һуох бэйэм өлүөрбүн оҕом кыра уолум хараҕын дэҥнээтэ тыый ол хайдах уутун дуо Уҥуох ыстанан уутун хас хонно? Биэс-алта хонно. Улаханнык истэ дуо? Улаханнык. Утуйар аһыыр дуо? Суох аанньа утуйбат аһаабат тииһигирдэр. Тииһигирдэр буоллаҕына куһаҕан тоҕо сразу больницаҕа киллэрбэтигит? Ким билэр көлө эҥин суох оҕонньор муох барда. Манна чугас олороҕут дуо? Тэйиччи биэс-алта биэрэстэ. Чугас эбит, таарыйа сылдьан көрөн ааһыам. Сарсыныгар иһиччит үлэтин ситэрэ Өндөрүйээнэптэргэ Тиийдэ олуохтуур кинилэргэ олорон оҕонньорго тиксэрээр диэн суруйбут суругун туттарда, аахпыттара намыһахтык сүгүрүйэн көрдөһөбүн аһыыллара олох быстан олорор элбэх оҕолоох Даллаайынаптарга икки буут эттэ уон муунта арыыта бука диэн биэрэн харчыгын сотору киминэн эмэ бэйэм ыытыам ити кини миэхэ оҥорон биэриэх буолбут уустук толоруулаах мас чааскытын төлөбүрэ диэн ис хоһоонноох сурук буолан таҕыста. Дьиэлээхтэр өрө көтө түстүлэр. Ити барыта баара эрэ биир удьурхай чохоо төлөбүрэ буоларын Хайдах эрэ итэҕэйбэтилэр, элбэх иһиккэ чорооҥҥо ыҥыыр маһыгар кэпсэттэҕэ диэн сэрэйдилэр. Иһиччи түөрт күн тура уһаммытыгар кыра алаадьы бурдуга, ынах иһэ, сыа арыыта, чэй табаах манньаны ылан оҕус уларсан луохтуур бэрдэрбит этин аһын тиэнэн дьиэлээтэ. Оҕолор күн ахсын сарсыарда уһуктаат луохтуур тоотугу илдьэ барбыта хас хоммутун ааҕан иһэллэр. Кулун тутар биир сырдык күнүгэр тоотук барбыта 50 ордуга икки хонно диэхтиирин сарсыарда икки кыра оҕону төбөлөрө эрэ чочоһон көстөр гына таҥаска суулаан сыарҕатыгар бобо кэлгийэн кэбиспит кэтит самыылаах маҥан аттаах киһи кэлэн олбуор ааныгар тохтоото. Ким буоллаай диэн муодарҕаан дьиэлээхтэр ааны сэгэҥнэтэллэрэ элбээтэ. Кэлбит киһи биир кыракый оҕону көтөҕөн биир арыы обургутун сиэтэн дьиэҕэ киирдэ. Ыалдьыт Силэпиэн Боппуок диэн Таатта улууһун Хайахсыт нэһилиэгин киһитэ Миисэ диэн балтараа саастаах оҕотун луохтуурга эмтэтэн тахсан иһэр эбит. Итиигэ буһан өлөр Ахсааҥҥа киирбит оҕону луохтуур, Баайаҕа томторугар балыыһаҕа тэрийэ сылдьарыгар түбэһэн көрдөрбүттэрин, бэйэтин кытта киллэрэн икки ый эмтээн үтүөрпүт. Луохтуур Тоотугу кинини Кининэн ыыппыт. Кыракый Миисэ тоотук курдук эмиэ аҥар көрөн былдьаппыт, балыаҕа бииргэ сытаннар улаханнык бодоруспут уолчааттар сыгынньахтанаат, сомоҕо олоппоһу үҥкүүтэн оҕус гынан мииммитинэн бардылар. Оҕолор тыыннаах хаалбытыттан үөрбүт төрөппүттэр икки бодоҥноммут кыракый дьон кыһалҕата суох оонньоон, мочоолоһо сылдьалларын көрө олорон соччо тахсыыта суох аҕыйах тылынан ону-маны кэпсэтэ олордулар. Бу сиртэн сэрбэйээт бастыҥ миэстэлэрин сүтэрбит үтүө дьүһүннэрин кэбилэппит, номнуо сирэйдэрин ханньаччы, төбөлөрүн кыҥначчы тутта сылдьар буолбут оҕолор улааталларын, өйдөнөллөрүн саҕана киһиттэн итэҕэстик санана, эрэйдэнэ кыбыста сылдьыах бэйэлэрэ буоллаҕа, дьоллоро сабыллыа, күннэрэ өлбөөдүйэ турдаҕа, соххор, чолоҕор диэн үөхсүү тыллары сорох сүрэхтэрин быһаҕаһынан анньар курдук иһиллиэ. Чэйдээн баран ыалдьыт тахсан сыарҕатыттан обургу хааһаҕы ыадаччы көтөҕөн киллэрэн дьиэ ортотугар лис гына уурда. Уйбаан Уйбаанабыс оҕом үтүөрбүт үөрүүтүгэр кыра манньаны кэһиини киллэрбиппин ылбата, судаарыстыбаттан бу эмтиирбэр хамнас ылабын диир, быстаран олорор элбэх оҕолоох ыал баар, мин ааппыттан кинилэргэ биэрэн аас уонна таарыйа бу оҕолорун таһааран биэр диэн көрдөстө. Олох таҥара киһитин курдук барахсан эбит. Оо, дьэ кырдьык илэ чахчы сибэтиэй, саха дьолугар үөскээбит быһыылаах туох ааттаах күн санаалаах аһыныгас барахсана буолла. Киһи барыта кини курдук эбитэ буоллар бу күн сиригэр сор-муҥ суох буолуох этэ. Ити сүүһүнэн ааҕыллар сүөһүлээх, баһылаан-көһүлээн, салайан-дьаһайан олорор улуу дьаалыларбыт үҥэр таҥара оҥостубут тойотторбут, кинээстэрбит, кулубаларбыт кыраны хараны итинник аһыналлара буоллар, эй, аһыналлара хараһайаллара кэлиэ дуо, саатар балыйбаттара, баттаабаттара буоллар. Иһиччи оҕонньор иһиттэн тэптэн саҥарыах курдук буолан иһэн ыалдьыта сэҥээрбэтэх, аахайбатах курдук туттан олорон көрөн ах барда. Таҥаһа-саба үчүгэйэ арааһа сэниэ киһи быһыылаах. Онон Баайдар тойоттор тустарынан мэнээк саҥарар табыгаһа суох эбит. Дьиҥэ, кини дьадаҥытыгар өйө тиийбэт буолан сатаан байбатаҕар баайдар эмиэ тугун буруйдарай оҕонньор иһигэр буккулунна, онтон туран хааһаҕы хостообутунан барда. Итини барытын көрө-истэ сылдьан Ньургун луохтуур туһунан оҕонньор илэ-чахчы сибэтиэй диэбитин сөбүлүү иһиттэ. Луохтуур наар ыарыһахтары дэҥнэммиттэри эмтээн үтүөрдэрин, дьону үөрдэрин үчүгэй эрэ оҥорорун туһунан элбэхтик истибитэ. Оттон кыара Кыраҕа, кыаммакка көмөлөһөрүн урут билбэт этэ. Үчүгэй киһи диэн наар үчүгэйи эрэ оҥорор эбит. Ити икки оҕону өлөртөн быыһаатаҕа, бүтүн ыалы абыраатаҕа. Ынах үөһүрэрин истэн баран атын күөлтэн уулатын диэн сүбэлээбитигэр Алыкыай номнуо үөһүрбэт буолан, үүтэ эбиллэн өссө оҕолор күҥҥэ биирдэ кыынньарыллыбыт үүт иһэн күннээн эрэллэр. Ньургун куолутунан мин улахан киһи буоллахпына диэн дии санаата уонна улаатына хайдах киһи буолуохтааҕын, тугу оҥоруохтааҕын ыраланаары таҥнан таһырдьа таҕыста, оҕолортон саһан кыбыылаах от күлүгэр олорунан кэбистэ. Ньургун соҕотоҕун сылдьан өйүгэр арааһынайдык оҥорон көрө-көрө ону-маны саныырын таптыыр, арыт олоҥхо бухатыырын курдук наар кыайан-хотон бэйэтин аар-саарга аатырдар, арыт Манчаарытааҕар ордук сурахтаах, садьыктаах, суостаах-судаллаах киһи буолан баайдары талбытынан таһыйар, куорат тойоттон куттуур, бары кыра-хара дьон таптыыр баһылыктара буолар, Арыт хомуһуннаах аптаах ойуун дуу туохтуу буолан баран таптаабытын талбытын барытын оҥорор, оттон бүгүн наар өлбүтү тилиннэрэр, ыалдьыбыты үтүөрдэр, дьадайбыты байытар, тугу барытын билэр, сатыыр өйдөөх да өйдөөх, үөрэхтээх да үөрэхтээх киһи буолан, чуораайыга олорон дьону дьон бөҕөнү абырыыр, дьон бөҕө махталын, тапталын ылар киһи буола олордоҕуна, от үрдүгэр сыппыт баһырҕас түһэн тоҥноҕо буолуо, дьиэҕэ киириэхтиирдии иннигэр эккэлээтэ. Дьэбдьиэлээх аҕаларын туһунан туох да олохтоох сураҕа истэ иликтэр. Арай ыалдьыт дьахталлар хоммут хоноһолор онтон-мантан истибит үһүйээннэрин сэһэргииллэр. Сорохтор ыалга мас мастаан олбуор араастаан аһыыр үһү дэһэллэр. Талыгырай диэн киһи тумара куоракка суох үһү, Бодойбоҕо көмүс үлэтигэр кэпсэтэн барбыт курдук диэн тахсыбыт сураҕа иһиллэрин кытта сотору куораттан Талбаарытта улууһун Тараһа нэһилиэгин киһитэ Сылбырҕа Байбал Дьэбдьиэлээххэ сылдьан хонон ааста, Киргиэлэйи көрүстүм, үчүгэйдик сылдьар эбит, судаарыскайдарга ууларын мастарын бэлэмнээн харчыны син өлөрөбүн, иэспин-күүспүн төлөннөхпүтүнэ кус-хаас саҕана хаайтарыыны өрүсүһэ дойдубар тахсыам диэн илдьиттээбит. Балай эмэ чэйи табаҕа хас да арсыын ырбаахы ыстаан таҥаһын ыыппыт. Ньургуҥҥа хартыыналаах кинигэни уонна ньаалбаан хоруопкалаах лампысыан кэмпиэти таһаартарбыт. Маҥнай киирдэҕинэ хаартылаан улаханнык сүүттэрэ сылдьыбыт курдук кэпсиир үһү. Киргиэлэй отун ночооттоохтук атастаспыт эбит биэс сыарҕа отторо уон тиэйии оннугар аҕыс эрэ тиэйии буолбут. Онон Дьэбдьиэлээх саас диэкинэн сүөһүлэрин наһаа кэмчилээн аһаппыттара. Биир эрдэ төрүө диэн эрэнэ сылдьар ынахтарын ньылбалаан хомоппута. Чэй, табаах эбэн биэс сарсын таҥаска тиэйии аҥара хардаҥ өлөҥү биир ыалтан аҕалбыттар. Ону сиэт, ньылбалаабыт ынахтарга үөһэрэн сыыйбыта, үүтэ тардан хаалбыта. Ырыы бөҕөнү ыран охторугар тиийбитэ. Халтарыйдаҕына олоро сылдьар, сытан баран нэһиилэ турар буолта. 35. Тэрэнтэй оҕонньор бүгүн эмиэ улахан кулуба ыҥыттарыытыгар киирэн таҕыста, Боһомо бэрт көһүүннүк көрүстэ, Халаҥааттаҥ дьыалата хат көбөөрү гынна, тылы-өһү намтаттахпыт диэбиппит нэһилиэк кырдьаҕастара куоракка иккиһин үҥсүү түһэрбиттэр. Ону бэйэҥ көр, быһаар диэн миэхэ ыыттылар. Күөлү көһөрөр санааҕын аны бырахтаххына сатаныыһы. Били эмсэҕэлээбит киһиҥ 7 ый балыаҕа сытан саҥа таҕыста. Олох босхоҥ буолбут, соҕотох онно даҕаны түбэһиэххэр сөп. Ыйаахтаахпын, көҥүллээхпин диэн дьорҕойон турбат буоллаххына күүһүм кыайарынан хаттаан көбөн тахсыбыт тахсыбат гына бу дьыаланы саба баттыы сатыам. Инньэ гымматаххына, били бараада дьыалатын курдук уонунан сылларга эмиэ бүтүн улууһу, уобалаһы сүпсүйүө, аймыа. Сиринэн-уотунан сибилигин кыпчыттаран барбат кырдьаҕас буолуохтааххын. Хата, атын сэниэ ыалларыҥ сиринэн мөлтөхтөр. Онон бу дьыала лаппа нам бардаҕына кэнники нэһилиэккэ туруоран дьүүллэһиннэрэн элбэх сүөһүлээх бастаах бастаах дьонноргут бастаах-бастаах дьонноргун кыттыһыннаран көһөрдөххүнэ мин утарылаһыам суоҕа. Ону ол курдук өйдөө, диэтэ кулуба бүгүн. Ол ытык кырдьаҕастара, бастаахтара кимнээх эбиттэрэ буолла, сэрэйдэххэ ити Даадар, ол Доҕойо Сэмэнэ, маннааҕы Үскүм Өлөксөй, Наҕыл Уйбаан эбэтэр Мандаарыннар, Өндүрэйээнэптэр буолуохтара. Бары да байар эрэ баҕалаах дьон. Урут нэһилиэккэ 2-3 баай баар буолара, оттон билигин киһи эрэ барыта 50, 60 сүөһүлээх аатырар, хас да тыһыынча сүөһү үөскээтэ. Олору дьэ хантан оттоон-мастаан иитэбит, алаастарбыт да ахсааннаах, үрэхтэрбит да биллэр, талбарааттабыт курааннаатаҕына, амыдайбыт угуттаабатаҕына, алҕастарбыт аһыҥкаланнахтарына, ол баайбытын соҕотох сыл иһигэр тот ынах курдук тоҕо сыптарыйан кэбиһэр инибит. Аҕыйах сыл өҥсүйэрин кытта урут буолуталаабыт уот курааннарбытын, уу суппутун умнан кэбистибит. Бэл быйылгы таныктаах дьылга үгүс ыал сүөһүлэрин өлөртөөтүлэр, элбэх ыал отторо эһиннэ. Тугу санаан туохха эрэнэн отторуттан ордук сүөһүнү кыстаталларый? Ити мин уонча кур оттоохпор суудайаннар от көрдөөччүлэр олорпот да утуппат да буоллулар. Дьоҥҥо өскө барар оҕонньор буоллум, хара хапсык буолан эрэр. Хас да ыалга ынах көтөҕүллүбүт аатырда, харах уута саккырыы түһэрини, бэл ити үскэ Мөлөксөй курдук мин бэппин дэнэр дьон бэрт эрэйинэн сүөһүлэрин ииттилэр. Һэ-һэ-һэ, киһи күлэр даҕаны сааһыгар салаа оту оттуу илик тумара Киргиэлэй байыан баҕаран баай дьахтар ойох ылла, ылта. Хата ол сүөһүтэ чалбахха буккуллан эрэр. Бэйи итинник буолан иһиэххит. Быйыл сайын улаханнык кураанныы түһэн баран эһиил көннөр үчүгэй этэ. Дьоҥҥо сүөһү ас лаппа кыалыгыйдар, арчахтар курдук сир былдьаһан ак чараҥнаһыа суох этилэр. Байар да баҕалара бахтайыы этэ. Төһө да умайар уот кураан буоллаҕына бэйэм ити баар сүөһүбүн икки хас сыл эрэйэ суох иитэр инибин. Эрдэттэн ат ат атыыр булан, өйүө-тайаа тэрийэн, амыдай уҥуоргу үрэхтэригэр таһааран оттоттохпуна, хотон туттардахпына балай эмэ сүөһүнү кыстатым, хайа уонна Туоллаҥа үрэҕэ барахсан курааҥҥа тупсан үүнээччи. Ама бараада төрдүн курдук ким кэлэн былдьаһар үһүө, уутун хордорбутум, ыарҕатын ыраастаппытым, дулҕатын быстарбытым баар буоллаҕа дии. Онтум дьэ туһалаан ини. Аҥардас алааска дойдулаахтар олохторуттан огдолуйар инилэр, сорохтор ыал устун баралларын кэлэ-кэлэ хамнаска ыл диэн хаайалларын көрүллүө истиллиэ этэ. Онто суох көҕүһэ-көҕүһэ сүөдэҥниир эрэ барыта сүөһүлэнэн, барыҥныыр эрэ барыта балаҕаннанан бараары гынна. Бэл диэтэр мин хамначчыттарым ынах иитэр ыал буолар баҕалаахтар. Аһыылларын таҥналларын таһынан хамнас ылар сүөһү көрдүүр үгэстэннилэр. Аны онтукаларым ото маа баар. Ити дьэллэм чэбдьиэ икки ынаҕа чалбах, чалбахха букуллубуттарга мин буруйдаах курдук көстөбүн быһыылаах. Кусхаан абааһыны сикигэн оппун уордарара биир туспа, саҥардаххына сата баһын тардыаҥ турар. Энчини истибэттэр, тэппи буоллулар эрэ баран хаалаары сирэй-харах кэтэтэллэр. Соҕотох соххор кулуттаах хаалар кутталым баар. Ити акаары кусхаан хаста-хаста көхсүбүн кыынньарда, төһөлөөх хааммын хойуннарда буолла. Киниттэн сылтаан баһым бара сыста. Үүрэн кэбиһиэхпин үлэһит көстүбэт. Оннооҕор аҕыйах хонукка саах күртэрин абыранаары туох эрэ тойон ойоҕун курдук толло-толло дьэллэм дьэбдьиэни ааттаһар көрдөһөр буоллаҕым. Атаҕар эрэ үҥтэрбэтэҕэ. Уобам эбит. Хаһан эрэ хайа эмэ ыал хамначчыта буолан холоҥсолоох хотон хорохоото дьаардаах ыыспа ытарҕалаах ыспыраанньыга буолан сылдьарын көрөр күнүм үүнүө дуо? Сабардам этэ көймөстөн көхсүн тарбатыан баҕарда. Бу эмээххин утуйбакка тахсан ханна дьөлө түһэн хаалла диэн иһигэр кыйахана сыттаҕына, дьиэ таһыгар хара тыа түгэҕэр суор кыланарын курдук ынырык хаһыы иһилиннэ. Оҕонньор соһуйан ходьох гына түстэ. Чочумча буолан баран Илибиэтэ эмээхсин саҥата өрө умайыктанна. Бу сиргитэхсийэтэҕин киэр буолуҥ кэрэдэктэри, аны икки харахпар көстүмэҥ, ыамалары баҕастары ыт курдук таһырдьа үүттэлиэм. Оҕонньор хаччы мүччү ыстанан кэлээт, Таһырдьа баадарыйан таҕыста, эмээхсинэ бөрүскүөптэр балаҕаннарын аанын тэлэччи аһан үөхсэ турар эбит. Бу тымныыга сааҕы күрдьүөхтэрин сүрэҕэлдьээн сүөһүлэрин хотоҥҥо киллэрбэтэхтэр. Хайа ыал Дьөгүөрүйэпкэ субан сүөһүнү таһырдьа хоннороруй? Биһиги сүөһүлэрбитин тоҥортоон өлөрөөрү соруйан гынар буоллахтара. Мин суохпуна кэргэттэргин олох көҥүл ыыппыккын, оҕонньорун көрөн эмээхсинэ өрө илгистэ түстэ. Чабычах дьиикэй харабын тоһутта. Тоһутта да, кэлэрэ бэттэх, оҕонньор баран эмээхсини дьиэт, дьиэтин диэки состо. Иирдэхтэрэ дуу, бэйэҥ да наһаалаатаҕын буолуо ээ. Наһаалаан диэн, хотуну аны утары көрүө суохпун диэ, бу сүптүр баары уһугуннарбыппар кыыһыран иирдиҥ дуу диэтэҕ үһү. Мин киниэхэ иирбиппин биллэриэм, эмээхсин эмиэ күөстүү үллэн өрө кутааланан барда. Чэ-чэ, уоскуй уурай, Оҕонньор оронугар сытта. Тулуйдахха уһаатахха кэҥээтэххэ сатанар, онто суох кырыктаах бардам аатыраммыт хамначчыттарбыт үлэһиттэрбит майгыларын олус холуннаран эрэбит. Соруйдахха төттөрү этэр, сэмэлээтэххэ утары дьорҕойор буолан иһэллэр. Сотору хара ыт курдук көрүллэрбит хаалла быһыылаах. Оччоҕо ким кэлэн үлэбитин үлэлиэй, ким хамнаска киириэй, бэл диэтэр үгүстүк иэс-күүс ылбыт күннэһэн да буоллар, үлэбитин да үлэлээбит, аспытын да аһаабыт киһи Ородьумаан миэхэ сыһын, сырыт диэбиппин буолбакка бүгүһүн Даадарга сылгыһытынан киирбитэ буолбат дуо? Ол эмиэ эйигиттэн. Мин тылбыттан иҥнэн биэрэҕин. Аны хамначчыттарын сирэйдэрин таһыйаргын уурат. Былыргы буолбатах, дьон куолуһут сокуонньук буолан эриллэр. Хаһан эрэ үҥсэн саакка-суукка ыытыахтара. Тугу да Даадар ойоҕун курдук албыннаһан сымыйанан кэрэдэктэри кытта сэлэһии аһыммыта-хараһыйбыта буолуо суохпун. Ол Даадар ойоҕо бокуойа өйдөөх үтүө хотун сөпкө гынар. Хамначчыт, отчут-масчыт санаатын таппатаххына хайдах сүөһүлэнэн астанан ыал буолуллуой? Дьэ чабычах атаҕар үҥүө суохпун. Үҥтэххинэ табыллара буолуо. Эн үҥ. Онто суох кинини эрэ көрдөргүн сирэйдиин харахтын уларыйаргар дылыгын. Ким билбэтин. Ол сааһын тухары күнүүлээн биэрээхтиигин ээ. Күнүүлүөм суоҕа дуо? Саабысынаҕа иирбитиҥ мэлдьэх буоллаҕай? Ол уонтан тахса сыллааҕыны оҕонньордоох эмээхсин киҥир-хаҥыр кэпсэтэн аанньа утуйбатылар. Халлаан сырдыы оҕуста, таһырдьа оҕо-уруу саҥата элбээтэ, бачча эрдэ тоҕо көбүөхтэстилэр дии санаан таҥнан оҕонньор таһырдьа таҕыста. Бөрүскүөптэр малларын туомун уонна икки кыра оҕону биир сыарҕаҕа тиэйбиттэр дьукаахтарын кытта тугу эрэ кэпсэтэ-кэпсэтэ икки хараҕа суох эбэлэрэ Бөдьөкө уолга сиэттэрэн тахсан дьиэ айаҕар тохтоо-тоо көрөр киһи курдук сабардамнаах ампаардарын диэки хайыһан туран иһиллэр гына улаханнык хаахынаата. Илибиэтэ хотуҥ, үтэһэҥ туолаахтаабыт быһыылаах. Үс сиринэн булгу бардар үчүгэй этэ, тоҕус сыл ыыстаах ыыспаҕар хаайан олорон сүмэбитин суптуу улаатыҥ, ол манньатын сирэйбитин таһыйан үүрдүҥ, эн даҕаны буруоҥ төһө хойдорун көрүллүө. Тумаралар балаҕаннарыттан тахсыбыт дьон үөмэхтэһэллэрин хараҕын кырыытынан көрөн кэбиһэ-кэбиһэ сабардам оҕонньор сомоҕол Сомоҕоллой Бүөтүр диэки хааман баһылдьыйда. «Тохтоо эрэ Бүөтүр!» Сомоҕоллой өс киирбэх аан аһа баран иһэн тохтуу биэрдэ. «Бу ханна хомуннуҥ? Үүрүллэн бараммыт олоруохпут дуо?» «Үүрүллэн да» оҕонньор соһуйда. «Хотуммут икки харахпар көстүмэҥ киэр буолуҥ диэн бэҕэһээ киэһэ холдьохпута». Ээс, Илиисэни билбэккэ дылы киһи тылын кыыһырбычча дьаабыланнаҕа, дьиэтигэр киирэн уоскуйан бэйэти, бэйэтиттэн бэйэтэ кэлинэн кэмсинэриттэн соло буолбакка сытар. Эһиги эмиэ уоскуйуҥ, Хомойбут, хоргуппут буоллаххына бырастыы гыныҥ, дьиэ кэргэҥҥэ оннооҕор буолуох баар буолар, тулуйсуохха наада, төннүҥ, олорбукку курдук олоруҥ, бачча үгүс уу кырбас кэргэннээх киһи ханна бараары гынаҕын, ыал да кыбытара уустук, айаххытын аппытынан барыаххыт. Санаарҕаама, моонньубар буулаҕаны булуом, холдьоҕуллан баран олоруо суохпун, Сомоҕоллой сэтэлээх моонньун дьүккүк гыннарда оҕуһун диэки хааман нүксүлдьүйбүтүнэн барда. Сабардам оҕонньор үллэкис гынаат ойон тиийэн Сомоҕоллойу дабыдалыттан харбаата. «Тохтоо, иһит эрэ!» Сомоҕоллой илиитин таһынан оҕонньору туора садьыйан кэбистэ, кэннинэн кэннин хайыһан да көрбөтө. «Тохтоорой» диэбиттии кэтэһэн турбахтаан баран сабардам «Оҕуһу бу киэһэн ааспакка төнүннэр дьиккэр!» диэн ыххайан эрэрдии хаһыытаан бобуллаҥнаата. Дьэкиим дьэбдьиэ диэки көрдө, мичик гынна. Барда. Бараахтаатылар. Ханна тиийээхтииллэрэ, Дьэбдьиэ хараҕыттан уу тахсыбытын көрдөрүмээри дьиэҕэ ньимис гынна. Бөрөскүөптэр Даадардаахха хамначчытынан киирбиттэрин истэн дьон эрэйдээхтэр дьэ арыычча киһилии олоро инилэр үлэһиттэрин соччо баттаабат-үктээбэт сурахтаахтара дэстилэр. Сомоллойдор оннуларыгар үлэһит булаары Сабардам оҕонньор хас да күн аттана-аттана ыалы кэрийдэ булбата. Онон чабычах тута сылдьыбыт сүүрбэччэ ынаҕын хаһааска биэрэргэ күһэлиннилэр, бэркэ санаалара харааһынна. Быйыл биэс уонча ынаҕы атын ыалга атын сайылыкка биэрэн буор босхо ыатыахтара буоллаҕа. Ортотунан ынаҕы отуттуу харах арыыга эрэ ылааччылар. Ол диэн босхо ыан иһэргэ биэрбит тэҥэ. Бэйэ ыатаҕына кырата ынах Баһыттан балтараалыы буут арыыны хаһааналлара. Хайа уонна өрүттээбит хара үүтэ, сүөгэйин уута, тара. Илибиэтэ эмээхсин били хотуҥҥа этэн көрүөххэ диэн Дьэбдьиэни ыҥыттаран ылла. Хотуой, ынахтарыҥ ыаталлар дуо? Биирдэрэ ыатар, көтөҕүллүбүт ынахпар аанньа үүт киирбэт. Оччоҕо айах да гыныа суоххун дии, эмээхсин куолаһын намыратыаҕынан намыратан эттэ. Бачча эдэр чэгиэн дьахтар сайын тугу гыныахпыный? Миигиттэн ынахта ылан ыан ис. Дьэбдьиэ хардарбата. Арыытын эрэ туттарыаҥ буоллаҕа, атын үүтүгэр аһыгар соччо кыһаныам суоҕа, сүөгэйин уутуттан кыратык тар хаһааныаҥ. Арыытын барытын ылар буоллаххытына үүттэн туга хаалар, Дьэбдьиэ иһилэхтээхтик ыйытта. Тыый бу кыыс тылын асчыт дьахтар ол-бу үрүмэ, иэдьэгэй, тар араас оҥорон хайа 20 ынах үүтэ бэйэтэ үүт көлүйэ буоллаҕа дии. Чэ ону кэрэйэр буоллаххына сайын аайы бэйэм көрөн ыатар саамай үүттээх ынахтарым. Онон ортотунан бууттуу арыыта хаһаанан туттар. Оччоҕо хаһаасчыт буоллаххына кырата 8-7 буут арыыны бэйэҕэр хаһааныаҥ, аһаабытыҥ-сиэбитиҥ үрдүнэн. Эмээхсиэн баалаама сааспар ыалга хаһаасканах ыан көрө иликпин. Сатаан кыайан ыам суоҕа. Сайыҥҥы куйааска тигээйигэ таба да туттарыахтара суоҕа. Хомуйар киһим атын үгүс оҕом уруум суох. Оттон уолуҥ итиччэ улахан бэдик ынаҕы баҕас хомуйар ини, өрө тииһэрэ, окко-маска ыйаастара эрэ бэрт дии. Миэхэ саараама, атын дьахтарда бул, Дьэбдьиэ туран дьиэтигэр тахсаары гынна. Онон буолуммаккын, Суох. Сүөһүттэн сиргэнэр туох буолбут дьахтаргыный, саха дьахтара ынах ыан, саах күрдьэн ыал буолар этэ дии. Арба тумара киргиэри эргинэн муспут баайыгар хаартылаан сүүйбүт үбүгэр үлэлээн үрүлүйбүт бэлэмэр көҥүл тиэйэриҥ талбыккынан тарайарыҥ буолуо. Эмээхсин намырыйбыта суох буолан, баһын хамната-хамната тыҥа курдук кытара дыгдайбыт сирэйэ малаҥалыы малаҥалыы, суон бэйэтэ уус күөтүнүү көбүөхтүү этэ тыына суккуйа олордо. Тохтоорой диэн аан тутаан харбаан баран Дьэбдьиэ кэтэһэн турбахтаата уонна таһырдьа дьылыс гынна. Балаҕанын аттыгар тиийэр диэри эмээхсин саҥатын дуораан иһиллэ хаалла. Туох буруйбар айыыбар байылаах үтүрүлүннүм хабырыллан үөҕүллэн-мөҕүллэн эрэрим буолла. Эрдэнэн да абырамматым арахсан бу дойдуттан бардахха хатаныһы диэн Дьэбдьиэ Өрүүнэҕэ муҥнанна. Ханна барыаххыный саҥа холбоһоот арахсарыҥ сүрэ бэрт буолуо. Төрөппүттэрбэр барыам эбэтэр урукку тойонум аахха. Ийээ, эһэбэр эбэбэр дуо? Абаҕабар Миитэрэйдээххэ дуо? Ньургун ийэтин аттыыр ойон кэллэ, өрө мылайда. Баҕар, кинилэргэ. Иэҕэйбиин, уол тыына охсунна. Мин даҕаны арааһы санаан кэлэбин, Өрүүнэ кырыйа олорор уллуҥун ньилбэгэр уурда. Бу дьиэҕэ аны кырдьык киһи сатаан олорорун ааста, Илибиэтэ эмээхсин сүрэҕэ хайдыаҕыттан, өйө хамсыаҕыттан бэттэх өссө наһаа буолла. Урут даҕаны саҥарарга сах Сах улууһуттан ананан этиһэргэ илбис төрдүттэн этитэн кэлбит киһийдээни этэ. Кулуба ойоҕо буолан кини өрө көрдөҕүнэ таҥнары көрөн сылдьыллыбыта. Хайдах эрэ Ньукуолуҥҥа тиийдэхпинэ сүөһүлэрбин туттаран Дьэкиимҥэ этэн арахсан мин эмиэ мантан барыыһыбын. Ити оҕону олус умса көлүйүүһүктэр. Быйыл сайын оттото Үрэх баһыгар үүрэллэрэ буолуо. Тыһаҕастаах ынахпыт этэҥҥэ сырыттахтарына сэдиптээн баҕар сүөһүлэнэн астанан барыахпыт, кучуну да үргээн син иитиэхпит. Оҕус моонньунан, хамначчыт харатынан буоллаҕа дии. Үлэни булан үлэлиэ, наймыга күҥҥэ да үлэлээтэҕинэ соҕотох айаҕын ииттиниэ. Бэйэтигэр сөптөөх кыыһы булан биэрдэххэ ыал даҕаны буолуо. Сөпкө этэҕин, Дьэбдьиэ орунун баһыгар баар холбуйатын холбуу бааллыбыт уонча тииҥ тириитин хостоон ылла. Ньургун, мэ, эмээхсиҥҥэ таһааран биэр, тикпэт үһү диэ. 36. Дьөгүөрүйэ пэриннинэ куораттан Киргиэлэй таҕыста. Таҥаһа-саба көммүт, уларыйбыт, түүлээх саҕалаах, нууччалыы тигиилээх кылгас хара сукуна сонноох, саппыкылаах, саҥа хортуустаах. Уойан кытаран дьүһүнэ ордук толуутуйбукка дылы уруккуттун курдук этэн көрө-көрө мэнээх күлэн күһүгүрээбэт, аҕыйахтык саҥарар дуоспуруннук туттар. Балай эмэ табаахтаах, чэйдээх, табаардаах даҕаны быһыылаах, бэрэмэдэйэ толору. Ньургуҥҥа тимир уостаах быыкаайык оонньуур сааны уонна биир уһуктамматах харандааһы таһаарбыт. Уол үөрүүтүттэн атаҕа сири билбэт буолла. Утуйаары сытан Дьэбдьиэлиин өр ботугураһан кэпсэттилэр. Биир улахан хаартыһыкка кыранан баайсыктаһан балай эмэ сүүйбүт. Ону иҥэринээри оонньуурун олох ууратан наар харчылаах үлэни эккирэтэн үлэлээбит, соҕурууттан кэлбит улахан үөрэхтээх судаарыскайдар бииргэ мустан олорор олбуордарыгар түбэһэн кинилэр тас үлэлэрин көрбүт, кэнникинэн сөбүлэтэн астарыгар-таҥастарыгар тиийэ дьаһайар, булар-талар буолбут. Үчүгэйи өҥөнү оҥортордохторуна чахчы махтанар, кыраны кэрэйбэт, көнө судургу үтүө дьон эбиттэр. Кинилэртэн бэркэ туһаммыт, тахсарыгар биһиэхэ көһөн киир, олор үлэлээ диэн ыҥырбыттар. Куоракка табаар ас-үөл дэлэй үһү, сорох ыал наһаа байан талбыттарынан олороллор эбит. Суон Бүөтүр бэйэтэ олбуордаах лааппылаах нуучча дьахтарын ойох ылан бэлэм баайга киирбит. Хас да хостоох улахан көстүүлээх саҥа дьиэ туттаран эрэр үһү. Нууччаны саханы кытта билсэрэ элбээбит, кулгааҕа хараҕа кэҥээбит. Сыппахтаан баран хайа дьоллоохтор итинник көҥүл көнөн көнөллөрө байаллара буолла диэт, Киргиэлэй үөһэ тыынна. Ордук саныыгын дуо? Эн эмиэ бэлэм баайга киириэххин олбуордаах атыыһыт буолуоххун баҕарар буоллаҕыҥ. Эс, баҕарбатарбын даҕаны. Куоракка төбөҕүн олус көмөр киһигин. Туох эмэ куккун-сүргүн туттардаах, туттарардаах буоллаҕыҥ. Туохха туттарыахпыный? Эн тускунан улууска тиийэ үгүс үһүйээннэр иһиллиннилэр. Эмиэ туох үһүйээнэ кэлбит үһү, эйиэхэ кураанах тахсыахпын саатан үрүҥ харахпын өрө көрбөккө наар үп үлэһитэ харчы хамначчыта буола сырыттым. Мантан ыла хайдах туттар олорор толкуйдааххыный? Соҕотох сарсыарда сабардамнар тахсар сабардамҥар тахсар инигин, эйигин улаханнык суохтаан олорор моһуоннаах. Мантан ыла Тэрэнтэй оҕонньортон тэйэр биир бигэ санаалаах таҕыстым. Кыра харчылаахпын. Онтукабынан атын дьоҥҥо биэрэр иэстэрбин төлөөн баран оҕонньор ыларын эргийэн кэбиһэм. Ол хайдах хараныай, төһө биэрэрдээххин? Биир мөһөөх кэриҥэ. Элбэх иэс эбит. Элбэҕэ диэн, сөбүн уонча сыл кини туһугар сүүрдүм-көттүм, онтон иҥэриммитим бу баар диирим тугум да суох. Киһилии аахсар буоллахха сүөһүнү хаамтаран ылыахпар сөп. Ону билигин мэ диэбэт киһи буолуо, сааһын тухары ким даҕаны сиирэ охсон симэһин таһаарбатах, хайа анньан хаан оҕуолаппатах дьик гыммат дьилэй куҥнаах оҕонньор. Дьэ ол иһин соруйан кыыһырдан эт бөҕөҕүн эргитэн арыы бөҕөҕүн атыылаан барыһы баҕас киллэрдим, онон барыспыттан үллэһиннэхпит диэҕим. Арахсарга, тэйэргэ сылтах буолуо. Үчүгэйинэн кэпсэтэн киниттэн киһи сатаан арахсыа суоҕа, эппитин биир кэм кэлиилии кэбэ турар адьынаттаах. Үппүн-харчыбын сиэтэ диэн ааккын алдьатыа. Онтон куттаммаппын, харыстыыр албан аата суох киһибин. Аат даҕаны бэйэттэн буллаҕа дии Дьэбдьиэ эрин сымнаҕас баттаҕын имэрийдэ. Чэ, санаабычча буолбакка өйү-төйү булан наҕылыччы сыыйа кэпсэтэн иһиэхпит. Бүгүн Дьөгүөрүйэп Өндүкээн кэлэр таҥарата. Чугас сиргиннээҕи сааһыттар баччаларга биирдии-иккилии куһу сабардамнарга хайаан да кэһиилэрин аҕалан биэрэллэрэ. Онон Дьөгүөрүйэпкэ кус этин сыһа сылдьан сииллэрэ, нэһилиэккэ биир эмэ хоҥор хаас, хара улар эбэтэр туруйа кыталы көллөҕүнэ ол киниэхэ кэһии буолан кэлэрэ. Ол иһин хоноһоҕо ыалдьыкка хайа да сааһыттааҕар быйыл хата мин үгүс куһу хааһы сиэтин диэн өҥнө кэпсэнэрэ. Киэһэ сырааннаах ыыппыт соҕотох кунньалгытын буһараннар оҕонньор иннигэр уурбуттара кус суоҕа итиччэ этэ дуу. Бэҕэһээ сырда Дьэкиим бөөлүүн биэс моонньоону өлөрбүт, мөккүрдээн икки көҕөннөөх кэлбит диэбиттэрэ. Хобороонньу саҥата күнүс сар миитээ тумараларга үс куһу аҕалбыт диэн эрэрэ. Ол аата кус Син баар буоллаҕа, сабардам оҕонньор таҥараҕа өрөөн, ханна да барбакка, тугу да гыммакка бүгүн дьиэ эргиннээҕини саныы-саныы оронугар лип сытан таҕыста. Бу сарсыарда тумара ойоҕо Дьэбдьиэ оҕонньор тахсан сэргэтин аттыгар ат сэбин бэрийэ турарын көрөөт, сирэйин кистии туттан атын үлүгэрдик ампаар диэки куйбаһыйда. Киргиэлэй бүгүн киирэ сылдьыбата, куорат сонунун кэпсээбэтэ. Балай эмэ табаардаах тахсыбыт дэһэллэр, үптэммит буоллаҕа, тоҕо иэһин киллэрэн биэрбэт. Киэһэнэн сабардам оҕонньор улам муунтуйан барда, таҥараҕа урут мэлдьи ыалдьыттаах хоноһолоох буолаллара, арыый эдэр эрдэхтэринэ өссө бэйэлэрин тэҥнээхтэрин сөбүлүүр ыалларын ыҥыран аһатан оонньуу-көр тэрийэр үгэстээхтэрэ хаһан да бачча курахсыйбат этилэр. Тото-хана аһаан, ирэ-хоро кэпсэтэн, күлэн-оонньоон, тэнийэн-чэччийэн таҥараҕа кэм сүргэ көтөҕүллэрэ үчүгэй. Тоҕо эрэ быйыл ыалдьыт хоноһо ордук аҕыйаата. Урут эн-мин дэһэр быһа ааспат дьон сылдьыбакка таһынан ааһыталыыр буоллулар. Бу кыһын Амыдай чарчыыната Ньукууһа Саабыс куораттан тахсан иһэн Даадарга хонон ааспыт сурахтааҕа. Оттон Талбаарытта бэрдэ Сылбырҕа Байбал тумараларга хоммута. Бэл, луохтуур Уйбаан Уйбаанабыс бэйэтинэн ыарыһахха тахса сылдьан ыал баар диэн өҥөйөн көрбөтөх этэ. Өссө хамначчыттарын куһаҕаннык тутар эбит диэн кэпсээн тарҕаппыт сурахтааҕа. Оо, тоҕо эрэ дьон-сэргэ кэнникинэн таһарахтата саныыр буолан эрэллэри дуу, баатыгарын сабардам оҕонньор туран чүмэчи уматалаан ботугуруу-ботугуруу өр таҥараҕа үҥтэ, эмээхсинигэр этэн оронун оҥоттордо уонна чэпчэтинэ таҕыста. Көрбүтэ тумаралар кыымнары өрө ыһылла, түннүктэрэ сандааран олорор, дьон кэпсэтэр саҥата биир кэм ньап-ньамалас, арааһа арыгылыы аһыы олордохторо, кус этин сиэн эрдэхтэрэ. Тугу эрэ кэпсэтэллэрэ буолла, сабардам тугу эмэ истээри аргыый чуора уҥа кулгааҕынан балаҕан диэки буолан көҕүрэтинэ сатыы турда, хаса даҕаны сабардам-сабардам диэн тылы истэргэ дылы гынна. Ол аайы этин саанан тымныы дьар гынаталаата. Үөҕэллэр быһыылаах, куһаҕан аатын үөтэрэллэр. Оҕонньор түннүк анныгар тиийэн иһиллиэҕин саныы-саныы тутунна. Үөҕүллэрин истэн тугу туһаныай, киҥэ-наара эрэ алдьаныа. Кинилэр тустарынан үчүгэйи кэпсэппэттэрин сүрэҕэ-быара көҥдөйдүү сэрэйэр. Барыта ити эмээхсинтэн дии санаата. Хобороойону кытта Дьэбдьиэ туһунан Сүөк уола Мэхээс туох аанньа киһи баарай? диэн тугу эрэ кэпсэтэн хобдьооро-хобдьооро Илибиэтэ кэм да остуолга аһаан асхарыйа олорон хараҕын кырыытынан кынчарыйан ааста. Үнүрүүн улууска киирэн тахсыбыт түүнүгэр уута көтөн утуйбакка сытан баһа үчүгэйдик төлөлөөтө этэ. Өтөрүнэн итиччэ өйө дьэҥкэрэ, толкуйа тобулла илигэ. Уһуну-киэни санаан көхсө кэҥээн санаата күүһүрдэн күүһүрэн эрдэҕинэ ити эмээхсин чабычаҕы кытта иирсэн. Сарсыарда Сомоҕоллой Даадарга көһө барарын кытта бары үтүө ырата баҕата туос тыы курдук соҕотохто түөрэ сүөкэммитэ. Санаата байҕалы баһынан буола олорон эмискэ күөл дьэбэрэтигэр батыллыбыкка холоммута. Оо, амаат, суол алдьанарыттан ордук бу сир үрдүгэр туох алдьархай баар үһүө. Киһини киһи оҥорор, киһи сээн диир киһитэ киһи буолар, хайа уонна кулута чаҕара суох хайдах ыал буолуой? Оҕонньор улам санаарҕаан сүрэ-кута тостон барда. Баһыгар бииртэн биир ыар санаалар кииртэлээтилэр. Аны кинээһиттэн устан кэбиһиэхтэрэ. Дьэ оччоҕо били кулубатыттан тохтоппуттарыгар бөрө саҕынньаҕын уһулу тардан ылбыттарын курдук санаабыта аны билигин Кинээһиттэн уураттахтарына саһыл истээх сонун усталларын тэҥэ буолар ээ. Онто суох үнүрүүн боһомо уруккутун куту олохтоон, сиһилии сэһэргэспэккэ өскүөрүтүн эрэ быыбарбыт буолар ыган иһэр, ыстаарыһалар боччумсутан тупсаран саҥардаҕына эрэ кинээстэр диэччи. Түһүүгүтүн тардыгытын кытаатыҥ, эмиэ били мэлдьэх кинээһэ Мардьаахап курдук буолаайаҕытый, Дайыымпаны хомулсутуҥ диэбитэ. Сөбүлээбэтэх устар кинээстэригэр өрүү Дайыымканан киирээччи. Ол Мардьаахабы кытта Буоратай күөлүгэр сатыы андыны былдьаһан өстөспүттэр сурахтааҕа. Онтон сотору кинээһиттэн уһултарбыта. Обургу эчи уодаһына да бэрт. Кини санаатыгар туппут өһөөбүт киһитэ чэлгийбитэ биллибэт. Чэппиэдэй нэһилиэгин дайыымкатын туһунан хаста да тыл ыһыгынна, сэрэннэххэ табыллар. Соҕотох сарсын суруксукка тиийэн аахтаран ким төһө биэрэрдээҕин сөргүттэххэ кыалларынан хомуйар дьаһалы ыллахха сатаныыһы. Өлбүт-сүппүт иэһэ-күүһэ ыйана сылдьар. Тыыннаах дьон кыайан төлөөбөккө сылдьалларын урут бэйэ уган кэбиһэрэ. Ыраахтааҕы суолун төлөттөрдөхтөрүнэ махтаналларыттан соло булбаттара, буолбаттара. Өһөстөр Соруйдахха улгумнарыгар түһэллэрэ, сорохтор балтараа бүк төлүүллэрэ. Аны ис түһээн элбээн киһи барыта биэрэрдээх буолан дьон иэскэ-күүскэ соччо кыһаллыбат үгэстэнэн эрэллэр. Төһө да быстыбыттарын, дьадайбыттарын иһин кэлэҕэй, ыҥаах, тараҕай, сыбыдах аҕатын уустара ордук наһаалыыллар. Арай чарчыыналарын уларыттар. Киһи иилэн ылар атын киһилэрэ да суох. Арыый өйдөөх өттүлэр ити томороон ороспуонньук курдук хаартыны арыгыны баталлар. Оттон сорохторо туохтарын былдьаппыттара буолла, тойонтон хотунтан наар сыарҕаларын сыҥааҕа иҥнэн тахсар. Били боһомо эппитинии быыбар ыган кэллэ, нэһилиэккэ атын кинээс буолуохха айылаах киһи суоҕуна эрэх-турах сананан нусхас олоруллара, оттон билигин соҕотох Лэкиэ Сипсээнэп Даадар баай атыннык даадыйан тыыдайан эрэр. Арааһа, дьон санаатын билэн кинээс буоларга саантыыр бадахтаах. Бу күһүн ис түһээни тарҕатарга олус дьорҕойон өйдөөҕүмсүйбүтэ. Көр, саһыл мэйииҥ баара дьон санаатын бэйэтин диэки тардаары кыамматтар диэн хас даҕаны уйунуохха айылаах ыалы түһээнтэн быыһатарга этэ сылдьыбыта. Киһиҥ өссө ис түһээни үксүн бу биһигинник сэниэ байылыат ыал сүгүннүөхтээхпит диэтэҕэ үһү. Сүүсчэкэ сүөһүлэнээт сүдү баай байылыат ыал буолбукка холонор быһыылаах. Хайа, төрдө-ууһа холоон Талбаарытта үөрэхтээх ыалларыгар күтүөт буолан күннээн эрэр ини. Кулубалары улуус ис түһээниттэн кинээстэри нэһилиэк тардыыларыттан босхолууру сыыһанан ааҕар, бэрт киһи уобалас уурааҕын көтүттэрэрэ буолуо. Онон-манан киирэрэ тахсар элбээтэ. Оннооҕор муҥхалаан сиэтэхтэринэ баҕадьылаахтар кинээскэ өлүү ыыталларын сөбүлээбэт сурахтааҕа. Үс сыллааҕыта Балхай Балааҕыйа уолун Быракаас Байбалы арыгылаан баппатаҕын иһин икки түүн сибииккэҕэ хоннорбукка баайсан айдааны тарда сылдьыбыта. Аны ити Халаҥаатта дьыалатыгар томороону кытта куомуннаста. Ханныгын да иһин мин оннубар кини кинээстээри итиччэ кэнтикпин кэтэһэн эрдэҕэ, киирэн биэрбэтэх киһи сөп буолуо этэ. Саатахха кыһайбыт курдук бараада дьыалата, Халаҥаатта дьыалата көбүтэлээн таҕыстахтара үһү. Эбиитин бу эмээхсин. Оҕонньор утуйаары орон сыҥаһатыгар ырбаахытын уста олорор эмээхсинин кэтит уорҕатын куһаҕан хараҕынан көрүтэлээтэ. Билигин орону барытын күөнтээмэ, сыҕарый диэҕэ. Киэҥ аххан орон кэтит аххан биэриини буолара, кырыйдаах ахсын кыараан иһэргэ дылы. Били оҕонньору кулубаттан тохтоторго эппит түмсүүлэригэр хаста даҕаны улууһу биирдии киһи сабардыыра сатаммат дэтэлээбиттэрэ. Кинини ууратан миэстэни кэҥэтэр курдук тылласпыттара. Кырдьыга даҕаны сорохторго ити Даадар Лэкиэ курдуктарга мэһэй буолла быһыылаах. Өссө даҕаны мэһэйдии түстэр сөп буолуо этэ. Дайыҥканы лаппа мөҕүһүт, көҕүһүт, көҕүһэттэр баҕар олоро түһүллүө этэ. Атын кыранан киирэннэр кыайбат инилэр. Хамначчыттарын сирэйдэрин таһыйаллар дэһиэхтэрэ. Тото аһаабыт эмээхсинэ ыараханнык тыынан сыыгыныырын истэ-истэ ааранан кини тыына хаайтарыах курдук буолталаата, суорҕанын арыйа оҕуста. «Атахха ыһыт, Ол эмиэ туохпутуй, ыырааҕыҥ дьаарыҥ сытырҕалатаары дуо? Эн хонноҕуҥ холоҥсутуттан куһаҕана суох буолуо. Сааскар мин холоҥсубуттан тумнастан биэрэн арай чабычах ырбаахытыгар иҥмит хотон ыыра-дьаара сүрэҕиҥ ортотунан киирэр быһыылаах үнүрүүн бэркэ тылгыттан маппытыҥ. Түксү, уурай. Оҕонньор көхсө көөнньөн туох эрэ наадалааҕы санаан иһэн аралдьыйан хаалла. Көхсүбүн тарбаа эрэ, эн тарбанарын күрдьүнэрин бараммат. Таҥас кулаҕатын тоҥорбоккун дии. Үнүрүүн тоҥотторбутум, бэйэҥ үөнү күрдьэн көптүн Кыырдар кыйаханнар эрэ кырдьык этэ кыһыйан кэлэр буоллаҕа үһү, эмиэ уута көтөр муҥа буолла. Бэйэ тугу саныы сытта этэ ээ арба, Дайыымка туһунан. Олорон биэрбэтэххэ табыллар. Баран кэлэн, улахан аҕа ууһун баһылыктарыгар бэйэнэн сылдьан Иэһи-күүһү хомуйтардахха сатанар, таарыйа өйдөрүн-санааларын билиллиэ, урукку курдук нэһилиэги кэҥэтэр туһунан өрө тииспэккэ бу сырыыга ньылбыйдахха, сытар ынаҕы туруорбатахха сөп. Хас сыл тойон-хотун буолаары, атын нэһилиэктэр ойдом олорор аҕаларын ууһун бэйэтин нэһилиэгэр холбоору хас да сыл туруна сылдьыбыта туох да тахсыбатаҕа. Сабардам оҕонньор дьогдьуурдаах, оноолоох, халтаҥ сукуна хомуһулун кэтэн килэйбит көмүс курун курданан куортугун анньынан саҥа таҥара дьиэтин тутуутугар ылбыт мэтээлин иилинэн кинээһин киэбин киллэринэн Кусхаан уолун куучарданан хайдаҕас аҕатын ууһугар аттанна. Ойдом олорор хайдаҕас аҕатын ууһугар сабардам аҕыйахтык сылдьааччы. Онон тыа быыһынан элэҥнээн көстөр чоҥолох алаастары, дьиэллэҥнэс чараҥнары, солооһуннары сонуннук көрө одуулаһа истэ. Кырдьык, сирдэрэ кырыымчык кыараҕас, Амыдай Талбаарыта ойоҕос үрэхтэриттэн сыл аайы сир көрдүөхтэрин көрдүүллэр. Сатанара буоллар быйыл сайын Куохарытта улуу сыһыытыттан аҥарын сыбыдахтартан былдьаан ылан хайдаҕастарга бэрдэрдэр биир улахан аҕа ууһа кини диэки буола түһүө этэ. Нэһилиэк түмсүүтүгэр кэлбит дьоҥҥо Наҕыл Уйбаан ыпсаран ньылҕарытан эттэр хайдыһыы соччо тахсыа суох этэ. Кынааһай Чыычаахап улахан кыыһын уолугар Бүөтүргэ ылан биэрээри бэркэ дураһыйа сылдьыбыта ону баара уола үөрэхтээҕимсийэн бэйэтэ билэн ордорон биирдэ-иккитэ көрбүт кыыһын бастакы кэргэнин таптаабыт аатыран туора киһини дуруускалатан кэпсэтэ охсубута. Оҕо дьон хаһан даҕаны олооһуннаах өйдөрө-санаалара суох ээ. Онно ыпсыылара кыттыбыта эбитэ буоллар билигин хайдаҕастары кытта уруурҕаһар дьон буолуо этилэр. Хайдаҕастар бары даҕаны бэрт чуумпутук боччумнук бырбааччы олорор сири-уоту олус оҥостор, күрүөнү-хаһааны хааччыланар ыал хааччынар ыаллар. Манан сайын сырыттахха аттаах киһи сиэрдийэ бүтэй аанын аһартан сабартан солото суох буолар. Бэл отторун кылааттарын күрүөлэрэ үстүүлээх үүт бүтэй. Сири солоон, бурдугу да бэркэ үүннэрэр буолан эрэллэр. Сабардам оҕонньор биир хобордоох курдук төгүрүк алаас үрдүнэн ааһан иһэн Байыска мэҥэтэ диэн ааттыылларын өйдүү биэрдэ. Кыра буолан бэрт күөх кытахтардаах, кырыыс өнньүөстээх, кырыс өнньүөстээх алаас эбит. Өҥ дьыл арааһа сүүс бугул турууһук. Байыска өлбүтүн кэннэ кимиэхэ да суруллар хата ити Дьэкиим оҕо сыстан киниэхэ дьиэ кэргэн ахсааныгар киирдэр, кэлэн оттоон ылар буолуох баар этэ дии санаата. Байаха диэн Чыычаахаптар олохторугар үрдүк сыырдардаах балай эмэ киэҥ алааска өҥөс гына түстэ. Түөрт ыал олорор, бары киэҥ олбуордаахтар, сайылыктара, кыстыктара, хара дьиэлэрэ, үптэрин ампаара, хоспохторо, сарайдара барыта тусаһаларын тула тутуллубуттар. Олор кэтэхтэригэр титииктэр, даллар, хаһаалар, кулун күрүөлэри, торбос хааччахтара дьэ, кырдьык кичэнэр, олохторун оҥостор ыаллар эбит. Бэл, сэргэлэрин баҕаналарын суон тиит төрдүнэн оҥороллор. Наҕыл Уйбаан саҥа балаҕаныгар сабардам өссө сылдьа илик. Ньэмиэскэй муннуктаах, суоруу эркиннээх, үрүттээх хаптаһын быыстаах муосталаах, икки сирэйдээх оһохтоох күһүн-саас түннүк ууруллар киэҥ, ыраас балаҕаны манна мэндиэмэннээх ампаары нэһилиэк аан бастаан Наҕыл Уйбаан эрэ туттаран турар. Таҥара дьиэтин ыстаарыһата буолуоҕуттан ыла олоҕун-дьаһаҕын улуус бастыҥнарын курдук оҥостор буолан эрэрдэһэллэр. Өйө-санаата тыла-өһө да атын буолан иһэргэ дылы. Дьэ хайдах көрсөр Сабардам оҕонньор иһигэр бастаан тардына соҕус туттарга, кэпсэтэргэ быһаарынна. Атын сарайга киллэттэрбэтэ, билигин ааһар киһилии олбуор анныгар баайтарда. Атын ыал курдук утары тахсан ким даҕаны олбуор аанын аһан биэрбэтэ. Тойоно сабыылаах сүллүгэстэр быыстарынан кыбыллан киириэн дьулайбыттыы курун баттыылыы турарын көрөн кусхаан ортоку сүллүгэһи түһэрэ охсон биэрдэ. Кэтэһэ олорбут курдук кэтэҕириин оронтон тура эккирээн уойан мэспийэн эрэр отуччалаах кэтит сарыннаах өтөгөр түөстээх киһи утары хааман мэспэлдьийэн кэлэн илии тутуһан дорооболосто манна ыйаа диир-дии уҥа диэки баран биир көхөнү үллэҥнээтэ. Сабардам хара элээппэтин устан көхөҕө илии бырахта. Уонна уҥа ороҥҥо таҥастыын олорунан кэбистэ. Тэрэнтэй Бөтүрүөбүс кэпсээниҥ, Наҕыл Уйбаан бэрт наҕыллык олоппос ылан уот иннигэр ыалдьытын диэки хайыһан олордо. Киһи киһиэхэ кэпсиир кэрэхсэбиллээх кэпсээнэ оһохпун эһиги кэпсээҥҥит. Биһиэхэ да соччолоох суох. Сүөһүгүт хайдах турар? Кэминэн, эһиги диэки дьон төһө бэркэ олорор, үчүгэй быһыылаах. Уһун халадай ырбаахылаах үрдүк уҥуохтаах дьиэлээх хотун таҥас быыстан тахсан «Ыалдьыт кэпсээниҥ» диэтэ. «Суох, эн кэпсээниҥ Маарыйа, миэхэ да суох». Хотун биир дьахтарга сибис гынан салабаат туруортарда бэйэтэ тахсан кырбастаммыты кырбастаммыт сылгы ойоҕоһун киллэрэн күөс өрдө, дьиэ эргиннээҕи нэһилиэк иһинээҕи сонунун кэпсэппэхтээн баран дьиэлээх ыйытта: «Кырдьаҕас, бу эргин аҕыйахтык охсуллан ааһар этиҥ, туох наадалаах суруктаах сылдьаҕын этэн кэбис» сабардам көхсүнэ типпэхтээтэ. Аҕыйах хонук хааллар даҕаны эбээһинэһи, дуоһунаһы сүгэ сылдьар курдук сананабын, сорук наада ханна барыай. Ээ, оннук, өскүөрүтүн ыытабын, нэһилиэк түбүгэ элбэх буоллаҕа, быыбар да чугаһаата, тугу эмэ этэрдээх соруйардаах буолуу диэн ону истээри ыйыттым. Этэрдээхпин даҕаны, соруйардаахпын даҕаны сабардам Наҕыл Уйбаан боруоска таппытын көрөн өрө түөһүллэн туран холтуумтан кытаахтаан ылан кыратык сыҥсырыйа-сыҥсырыйа Маарыйа аҕалан ууран биэрбит олоппоһугар дьиэлээххэ уун утары олорунан кэбистэ. Соруйардаахпын буолуо дуо, көрдөһөрдөөхпүн, кэнники тылы соруйан эҕэлээхтик күөрэччи саҥарда. Дуоһунаскынан соруйарыҥ эбээнэҥ буоллаҕа дьэ, истиэҕэ этэн кэбис. Түһүү-тардыы аанньа хомуллубакка иэс-күүс дьаллайан барда, Дайыымкабыт сыл аайы көҕүрүөхтээҕэр үүнэн иһэр, онон аҕа уустара бу хаалбыт аҕыйах хонукка турунан дьоҥҥуттан туох биэрэрдээхтэрин туура тутуталаан ылыҥ. Туура тутуохпут иһин ол билигин үп-харчы көстүбэт сааскы быстарыы кэмэ буоллаҕа дии. Кыалларынан күһүннээх кыһын хомуйа сатаабытым. Соччо улахан иэс биһиги аҕа ууһугар ыйана сылдьара суохха дылы. Арай былырыын өлбүт быстар дьадаҥы байыыска оҕонньор кырдьан үбү-аһы булбат буолуоҕуттан ыла мунньуллубут 17 холкуобайа, атын өлбүттэр, быстыбыттар иэстэрэ отучча холкуобай барыта 50 сүүһү кыайбат дайыҥка быа баарынан ааҕына сылдьабын. Ону кимтэн да иэстээн ылар кыах суох. Эрэлэ суох иэстэрэ атын сорох нэһилиэктэр улууһунан, куоратынан туруорсан сотторон кэбиһэр сурахтаахтара. Мин даҕаны сотторого соронон көрө сылдьыбытым. Биирдэ биэс мөһөөхтөн тахса ииһи эридьиэстээн ыыппыппытын отучча эрэ солкуобайдааҕы соппут этилэр. Бүтүн улуус уобалас үрдүнэн түмүллэн соҕуруу көрүллэн быһаарыллар дьыала дииллэр. Кырдьык, онно сорох нэһилиэктэн балай эмэни соппут этилэр. Баай Баайкын сурук-сут эһиги дьыалаҕыт оҥоһуллуута кыаллыбатах, онон аҕыйаҕы ылыммыттар диэбит диэбитэ. Нэһилиэккэ үчүгэй үөрэхтээх киһиэхэ суруксута суох буолан атахтанныбыт. Оннук буолуо дьэ ол биэс уонча сүүс дайымкабытын хайдах көҕүрэтэргэ сүбэлиигин Тэринтэй Бөтүрүөбүс Наҕыл Уйбаан станциябыттан эмиэ холтуунун хостоото. Сүбэтэ туох кэлиэй биһиги хотон кэбиспэт буолбут Сабардам олоппоһун Уйбаан диэки сыҕарыс гыннарда, чугаһыырдыы умса нөрүйдэ, куолаһын намыратта. Арай ол байыыска бокуонньук 17 холкуобайын бэйэҕиттэн биэрдэргин кыра өлбүгэлээх буолуохтаах этэ. Баар, кыракый алаас, байыыска мэҥэтэ диэн. Иэһигэр ону уган бэриллиэ этэ эйиэхэ. Ээ, сүрэ бэрт буолуо эбээт, тулаайах оҕо сирин былдьыыр. Ол Дьэкиим хата эйиэхэ сыстыбыт сурахтааҕа дии. Дьэкиим кэлэн иитиллибит эрэ оҕо буоллаҕа дии, өлбүгэ ананар буоллаҕына сири булан биэриэм. Оннук ини аҕа ууһугар сиргэ наадыйааччы элбэх. Оннубар хааллахпына тыл-өс намтаатаҕына быыбар кэнниттэн эһиги аҕа ууһун сиринэн-уотунан хааччыйарга кыһанан көрүөм дии саныыбын. Кырдьык кырыымчыктык олорор ыаллар эбиккит. Ону саҥа биллэххиний, урут хаста даҕаны этэн үгүстүк үҥэн-сүктэн көрдөспүт суолбут үҥсэ-харса эрэ иликпит. Сөпкө этэҕин, хайа да аҕа ууһуттан арай эһиги үҥсүбэккит, харсыбаккыт. Сыбыдахтар дайыымкалара үүнэн иһэр, оннооҕор ыраахтааҕы суолун хас да сыл төлүү илик ыаллар бааллар. Уонна бастыҥ сирбитин Куохарытта төрдүн, ол былыр хаһан эрэ олохсуйан хаалбыттарынан билигиҥҥэ дылы бас билэн олороллор. Киһи аахсара уонча эрэ ыал хаалла, уоннааҕылара бары тарҕаһан кыыл барара кыыл баран, хамнаска киирэрэ хамнаска киирэн, бэйэлэрэ суох, ааттара эрэ нэһилиэк биэдэмэһигэр баар. Онон улуу сыһыыларын илин баһын олорчу атын аҕа ууһугар ылан биэрэргэ туруорсуом. Тойоммут Тэрэнтэй Бөтүрүөп кэлэн остуолга олор, аһы тардан көмүстээх чааскыга сүөгэй үүттээх хойуу чэй кутан баран, Маарыйа Сабардам диэки көрдөһөрдүү көрүтэлээтэ. «Тукаам, Уйбаан, тахсан аттаргар отто биэр, наҕылыччы аһаан, кэпсэтэн барыаххыт», Наҕыл Уйбаан атах ороҥҥо олорор Кусхаан диэки көрдө. «От наадата суох, тотурҕаан бу икки ардыгар тиритэн кэллилэр, сотору ааһыахпыт» тиэтэйэбит, Сабардам остуолга тиийэн олордо. «Хайа диэки ааһаҕыт?» Баҕарахтарга бара сырыттахха сатанар, Лэкиэ Сипсээнэп баара дуу, суоҕа дуу Кулуба ыҥыттарбыт этэ. Ол боһомо Боһуомап тойон туохха ыҥыттардаҕай? Даадары. Наадалаах буолан ыҥыттарда ини, Наҕыл Уйбаан орон баһыгар турар үрдүк холбуйаттан биир иһит арыгыны хостоон таһааран остуолга аҕалан уурда. Сабардам хаана сырдыы хараҕа уоттана түстэ. Үөрбүтүн биллэримээри, аралдьытардыы остуолга куурусса сымыыта баарын көрөн саҥа аллайбыта буолла. Хайа бу нууччалар курдук кууруссалаа эбиккит дуу? Иллэрээ сыл ийэбит биир тыһыны бэлэхтээбитэ онно биэс сымыыты баттатан билигин түөрт тыһылаахпыт. Маарыйа ууллубут арыыны ыалдьыкка чугаһатаста. Бу арыы баар манна булаан сиэтэххэ тупсар. Наҕыл Уйбаан көмүс үрүүмкэлэргэ арыгы кутуталаата Уйбаан кэлэн остуолга олор. Маарыйа туран остуол уһугар олоппос аҕалла. Чэй кутта уҥуохтаах биир куһуок эти ылан туспа тэриэлкэҕэ уурда. Нохоо кэлэн чэйдээ, кэнники да аһыа этэ, дьон турбутун кэннэ, Маарыйа ботугураата, кэбис аһаатын үлэ киһитэ буоллаҕа, ат киспэтинэн киһи айаҕынан, дьиэлээх аргыый саҥаран намылытта. Хайа Тэрэнтэй кырдьаҕас биһикки туллубат нуйахтарбыт, тостубат муостарбыт кинилэр буоллахтара дии. Кусхаан бэрт улгумнук убаһа сонун төлүтэ тардынан ороҥҥо бырахта, тимэҕэ суох уолугун сабыта тардынан көннөрбүтэ буолла. Салаҥ-салаҥнык хааман дьалкылдьыйан кэлэн остуол уһугар олорунан кэбистэ, сабардам оҕонньор сөбүлээбэтэхтии кынчарыйда. Тэрэнтэй Бөтүрүөбүс чэ ааспыт Дьөгүөрүйэп таҥаратынан Наҕыл Уйбаан оҕонньору кытта охсуһуннараары уунан иһэн төттөрү тардан ылла. Бабат, уоппутун аһаппатахпыт. Кини икки сирэйдээх тигинэччи умайа турар суох аан оһоххо тиийэн үрүүмпэлээх арыгытын кутан күдээрис гыннарда, Бырдьа быты биһигиннээҕэр бука ытык кырдьаҕас буолуо, бастаан аһаатын. Онтон хат куттан оҕонньору кытта охсуһуннараары үрүүмпэтин уунна. Дьэ, ытык кырдьаҕас аны биһиги көтөҕүөх. Сабарда маадьы үрүүмпэтин ылла. Киһи миигинньигэ соччо ытык кырдьаҕас аатырбакка эрэ бу аан дойдуттан арахсаары гынна. Кэбис туох диэн эттэххиний, ытыкка-мааныга сылдьыбыт өссө даҕаны сылдьар кыахтаах кырдьаҕаскын. Кыахпыт кыччаан иһэр быһыылаах ээ. Чэ, бу кыра аһы үөрэ-көтө иһэн кэбиһиэх, өтөрүнэн биһиэхэ ыалдьыттаабытыҥ суох. Аһаан буоллаҕа дии, сабардам хантас гыннаран кэбистэ. Бапат биир ыалдьыппын матара олорор эбиппин, ыл эмээхсин биир үрүүмпэтэ аҕал эрэ, наҕыл кусхааны саҥа көрбүт курдук одууласта. Кэбис ити уолга кутума, төбөтүгэр тахсан аны киһини акка тэбистэри. Сөп-сөп кыайар, кини баҕас эмиэ тугун арыгытай, дьиэлээх эмээхсин хобдьоордо. Бу атыыр оҕус курдук улахан күүстээх көрүҥнээх киһибит наҕыл чинчилиирдии уол быччыҥын харбаан көрдө. Үчүгэй уолаттардаах үлэһиттэрдээх оҕонньоргун, Сомоҕоллой Бүөтүргүн көрө-көрө ымсыырабын. Биир бэрт үчүгэй оҕо Байыыска сиэнэ Дьэкиим эйиэхэ барда дии. Дьэ эрэллээх бөҕө тайахтар. Ким билэр, санньыар сааспар соччо тайах буолан өйүүллэр эрэ суох, эчи сорох-сорохторо Сабардам Сомоҕоллой туһунан саныы олорон алҕас кэпсээн кэбиһэ сыста. Бу Даадарга баран иһэр биир соруга Сомоҕоллойу көрүстэҕинэ ааттаһан-көрдөһөн көрүө этэ, киһи сүөһү суоҕар түбэстэр, оҕолоох ынаҕы биэрэн ыал оҥоробун, туспа дьиэ тутан биэрэбин, таһыттан сылдьан хамнаска сүөһүлэрбин көрүҥ диэн этэргэ толкуйдана сылдьар. Сыалаах эти сии-сии сотору-сотору дьиэлээхтиин үрүүмпэни күөрэҥнэтэн иһиттэрин чугаһатан бардылар, кэпсэтиилэрэ сүөһүттэн-астан үчүгэй аттан, атыыртан саҕаланан баран нэһилиэк иһинээҕи үлэ-хамнас, дьон-сэргэ туһунан ырытан бүтэрэн, улуус олоҕор улахан кулуба Боһомо үлэтигэр туттуутугар-хаптыытыгар кытта тиийдэ. Ордук үгүстүк Даадар Чарчыына киһиргэһигэр дириҥ улаҕалаах өйө суоҕар тохтоотулар. Итинник кинээстэннэххэ бүтүн нэһилиэк олоҕо айманыа сукка барыа диэн түмүккэ кэллилэр. Боһомо харчыга үпкэ ордук хамаҕа хаһан эрэ силлибит сириттэн ыллара ини диэн буолла. Быйыл сайын нэһилиэк түмсүүтүгэр хайдаҕас курдук сэниэ ыаллардаах элбэх сүөһүлэнэн эрэр аҕа уустарга сири эмтиэкэлииргэ Амыдай үрэҕиттэн Улуу Сыһыыттан биэс-алта күрүө сирин бэрдэрэр гына этэргэ сүбэлэстилэр. Наҕыл Уйбаан улахан кулубаҕа Тэрэнтэй Бөтүрүөбү улуус бастаахтарын Бастаахтарын быыбар иннинээҕи түмсүүлэригэр бэрэссэдээтэлинэн таларга этиэм, Бырдьаҕаан быыпсай кырыйда диэҕим диэн эрэннэрдэ, оччоҕо нэһилиэгэр кинээһинэн хаалара саарбаҕа суох. Сабардам оҕонньор санаата көнөн, аһаан-сиэн, баһыыба быраһаай бөҕөнү түһэрэн Даадар чаччыыналаахха ортоҕолуодьук аттанна, урукку кулуба эрдэҕинээҕиттэн курдук бэрт улаханнык, күүстээхтик сананан Даадары сэнээн үрдүттэн көрөн кэпсэтэрдии дэлэй-дэлэйдик туттунан дьалкылдьаччы хааман Сипсээнэптэргэ көтөн түстэ, бэргэһэтин устан таҥараҕа сапсынна. Дьиэлээхтэр кэпсээҥҥит Суох, эн кэпсээниҥ дьиэлээх хотун бэрт холкутук, сыыйа тардан наҕылыччы хоруйдаата. Бу Лэкиэ дьиэтигэр суох дуу, бэҕэһээ улуустаабыта төһөҕө тахсара биллибэт. Ол туох наадатыгар? Дьэ ону билбэтим. Эн бу туохха наадыйдыҥ? Наада ханна барыай, дуома да буоллар дуоһунастаах дьон ахсааныгар сылдьабын. Оннук улахан соруктаах буоллаххына күүт, хойутаан да буоллар бука тахсара буолуо. Күүтэр күн-дьыл суох, сабардан бэрт сөҥнүк хардарда уонна хайгын булбакка устубут бэргэһэтин убахтыы турда. Дьиҥэр кини көхсө буһан кыыһыран кыынньан бүтэн турар. Дьиэлээх хотун аас сыгынньахтан диэбэтэ, саатар олорор сириттэн турбата этэ, сылабаар үрдүгэр эгэ сылабаар үрдүгэр түһүө дуо, атын дьахталлар курдук олох тэҥнээх хотуҥҥа холоно олорор быһыылаах. Чэ, быраһаайдарыҥ, быраһаай, хотун эмиэ аат эрэ харата хардарда. Оҕонньор кыыһырбыт уоругар атын аттыгар баар буолбутун биирдэ өйдөөн хаалла, билигин төннөн Сомоҕоллойу көрсөн хамначчыттар балаҕаныгар киирэн иһэрэ олуона. Кини бэйэлээх бэҕэһээҥҥи кулутуттан ааттаһа-көрдөһө сылдьара сүрэбэр төһө да аһыйдар-хараһыйдар Сомоҕоллойо суох ыал буолаа ини аата соҕотох хамначчыты суохтаан суон буруота синньиир үһү. Оҕонньор кусхаантан атын тэһиинин ылан туран хараҕын кырыытынан балаҕан диэки көрдө биир намыһах дьахтар дьиэҕэ киирээри аан тутаан харбаан туран кинилэри одуулаһар өйдөөн көрбүтэ чабычах эбит Хотуой, Татыйыына, кэл эрэ бэттэх Чабычах турбахтаан баран аргыый аҕай бэттэх төкүнүйдэ. Иһэ өссө улааппыт, олох кэдэргэ ханайан хаалбыт. Ыараханнык тыынан сыыгынаан кэлэн чугас тохтоото. Бүөтүр ханнаный? Үрэххэ дугда оҥосто барбыта. Һа! Аны сааланар буолбута да, сааланар. Төһө куһу сиэтэ? Сүүрбэччэни. Ол хантан сааланна? Тойоно биир доруоба уларсыбыта. Аһаа, үтүө тойон эбит, оҕонньор кыыс диэки сыҕарыс гына. Татыйына! Тугуй? Саҥаһын эмээхсин эһиги көһөҥҥүт улаханнык санаарҕаан сылдьар. Бараҥҥын эдэр киһи урут буруйгун билинэн көрдөстөргүн үөрүө этэ. Буруйум суох. Суох да буоллар саатар ииппитигэр, улаатыннарбытыгар махтаммаккын дуо? Махтаныам эбитин иһин туох диэн этэҕин ити? Урукку өттүгэр атаҕастаабыппыт, баттаабыппыт суох этэ. Баҕар, баара буолуо. Миэхэ хоргутаҕын дуо? Чабычах чоххо баттаабыт курдук кытаран баран өссө ордук умса тутунна. Чэ, оччоҕо куһаҕаннык санаама, Бүөтүргэ эт, биирдэ эбэтэ кэлэ сырыттын, аахсар буоллахха мин эһиэхэ биэрэрдээх да буолуохпун сөп, кэпсэтиитэ табылыннаҕына көрөн көлөһүҥҥүтүн төлүөм, ону этээр, чэ иһитигирдик, оҕонньор атын дьиэлиир суолун диэки эргилиннэри тарта. 37. Тумара Киргиэлэй сабардам оҕонньоттон дьэ арахсар толкуйданна, туспа ыал буоларга бигэтик быһаарынна, куоракка киирэн дьалкыйбытын кэмсинэ быһыытыйда, кэргэнэ киҥир-хаҥыр саҥара түһэн баран хата улаханнык сэмэлээбэтэ, эстэн-быстан уччуйан сылдьыы кэнниттэн дойдутугар эргиллэн икки түүн сылаас хоойго сытаат өйө-санаата тыла-өһө атын буолла. Ойохтоох, оҕолоох, дьиэлээх-уоттаах кимтэн да тутуллуба тутулуга суох туспа ыал буолан бэйэ баһын бэйэ бас билинэрэ улахан дьол быһыылаах. Кэллэҕин төрдүс күнүгэр оҕонньор дьиэтигэр соҕотоҕун олороругар түбэһиннэрэн Хобороонньолоох Илибиэтэ сүгүн кэпсэтиннэрбэттэн айахха анньа олорор адьынаттаахтарын билэр. Киргиэлэй тойонугар таҕыста. Тэрэнтэй оҕонньор ханна эрэ бараары мааныга кэтэр иһэ суох сукуна сонун тимэхтэнэ турар. Көрөн баран киһи киирдэ диэн ымык гыммата түҥнэри эргийэн көхөҕө ыйанан турар көмүс курун ылла. Дорообо, Киргиэлэй чобуотук саҥарбыта симиктик таҕыста. Дорообо, оҕонньор аат эрэ харата хардарда. Кэпсээниҥ хайдах олордугут? Тыыннаахпын. Илибиэтэ Баһылайабына доруобуйата хайдаҕый? Үчүгэй. Тэрэнтэй Бөтүрүөбүс дьэ мин эйиэхэ тэрдээх киирдим. Ол тугу? Аны кэргэннэннэҕим, бэйэм сүөһүлэннэҕим, астаннаҕым. Онон эйигиттэн арахсан туспа ыал буоларга сананным. Сөп буоллаҕа дии, үөрүүлээх суол. Дьэ кытаат, ыал буол, бай-тай, оҕонньору миигин умнума, дьиэбин тумнума. Оҕонньор бэргэһэтин үтүлүгүн ылан түһэҕэр тутан оронугар олорунан кэбистэ. Кыра биэрэрдээх буолуоҥ этэ эбээт. Баар буолуо, Киргиэлэй олоппос ылан утары олордо. Ону төлөөмөөрү гынабын. Тоҕо? 11 сыл торумнаах договора суох эйиэхэ борочуоттамнаатым. Ол туоххунуй? Эн борочуоналаргар сырыттым. Ол борочуонаҥ диэн тугуй? Эн сурукка сырыттаҕым дии. Ха-ха, сахалыы сатаан саҥарбат буолан тахсыбыккын дуу, дьэ онон. Онон ороччуот буолуох тустаах. Өйдөөбөтүм. Ылара-биэрэрэ суох буолуохтаахпыт. Оҕонньор өр саҥата суох таалан олордо. Тоҕо оннук буоларый? Син балай эмэ эккин арыгын үпкэ эргиттим, балай эмэ барсы киллээттим буолуо. Өйдөөтүм, оҕонньор субу турардыы ходьоччу тутунна. Ол кыра харчыны иэстэниллибэт. Оччону мин үппүттэн уһаты-туора тутуммутум буолуо. Мантан антах ылар биэрэр бүппүтүн аахсар ахсаан чөмчөйбүтүн курдук санаа. Арахсан ханна аҥы-аҥы барыахпытый ханныгын даҕаны иһин атырдьах салаатын курдук биир сикэлээх, биир аҕа ууһугар, биир нэһилиэккэ үөскээбит хаан уруу буолбатарбыт син ырааҕынан аймахтыы дьон буоллахпыт дии. Эн биһикки даҕаны хардарыта өйөстөхпүтүнэ, көмөлөһүстэхпитинэ сатанара дуу, эдэр киһи эн барҕара байдаххына баҕар кинээс клуба буолуоҥ оччоҕо оҕонньоргун аһынаар, хараһыйаар. Кэпсэтии бүппүтүн биллэрэн Тэрэнтэй оҕонньор саһыл тыа дьомпой бэргэһэтин төбөтүгэр уурунна. Киэһэ аҕа уустан кэрийэн кэлиитигэр эмээхсинэ өрө кыыра олорор эбит ааны аһарын кытта аҥаатта тоһуйда. Дыгдай ыһытыйан бу киэргэни-киэргэни күн тура-тура ханна дьүөгэлийэҕин, ханна дьөлө түһэн хаалаҕын. Кэргэттэрим бука бары кыыл баран эрэллэр. Аны үчүгэй өрүүнэ арахсан эрэр. Сүөһүлэргитин Ньукуолуҥҥа тутуҥ, киһитэ булуҥ, аны эһигиттэн тэйэбин атын ыалга бырааппар барабын диэн таҕыста. Эмиэ эн үрбүтүҥ буолуо. Бу үллэй ытыйбыты көр эрэ эмээхсин хаһыы былаастаах саҥарда. Аны миигин буруйдаан эрэр дуу, бэйэҥ туоххар да кыһаммак, кыраҕы кымаардаан көрбөт буоллуҥ буолбат дуо, хамначчыттаргын көҥүл босхо ыыттын, тумараны бэйэҥ көҥүллээн ыыппыккын буолбат дуо, сомоҕоллойдоох баралларыгар эмиэ кыһамматаҕын бэрт киһи оккун бэйэҥ тиэйэрин, сааххын бэйэҥ күрдьэриҥ буолуо. Түксү! Оҕонньор ыххайан тоҕо барда. Сабардан барыта дьэллэм дьэбдьиэ уһун кутуругун охсуута дии санаата. Кини кэлиэҕиттэн сигэлэрэ босхо барда. Кинилэр суон өһүөлэрин тосту олорор дьахтар түбүлээтэ быһыылаах. Киргиэлэй сабардамы кытта соччо биир сигэнэн холбуу кэргиллэ сылдьарга холоммотоҕо, арахсардыы арахсыбытын курдук санаммыта. Уруккуну Уруккутун курдук аны модьууннаах борооску соҕуо буоллаҕына сүүрүө-көтүө суоҕа, хобуһай ынах көлөттөн өллөҕүнэ ыксыа суоҕа, кини уонунан атыырдарын үөрэ үрэллэн үрэх бастарыгар даҕаны кый бардыннар аны онно кыһаллыбат. Хата хайдах эмэ бэйэтэ сүөһүлэнэр астанара буоллар, от булбакка бүгүһүн бэрт эдэр сүөһүлэрин өлөртөөн кэбиспитэ. Саатар кунанын ииппитэ буоллар быйыл оҕус буолуо этэ. Көлөтө суох хайдах ыал буолуллуой? Бурдук ыстахха, оттоотоххо мастаатахха эрэ сатаныыһы. Киргиэлэй сир солуурун сир тиэрэнин от охсон мас кэрдэрин сата санаатар эрэ ыал буолар баҕата хайдах да кыаллыа суох курдук буолар. Атын хайа эмэ ньыманан ыпсарынан ыал буолаллар үптэннэр астаннар. Суон Бүөтүр сааһыгар салаа оту быһа охсубатаҕа, үөрэнэр аатыран уонтан тахса сыл улууһунан куоратынан көллөһүй көлтөһүйбүтэ, соччо улаханнык үөрэхтэммитэ эмиэ көстүбэт. Оттон билигин эмискэ куорат атыыһыта буолан хаалла төбө үчүгэйэ быраап быһыылаах. Сабардамтан тэйээт Киргиэлэй сотору-сотору чуораайылыыр идэлэммитэ. Онно сылдьар ыалы дыыдаа сатыыһыт, сылдьар ыала дыыдаа сатыыһыт. Киниэхэ ааҕын буолуон саныыр. Улууска киирэ-тахса быһа ааспакка уруккуттан билсэ судаарыскайдарыгар сылдьан кэпсэтэн тахсааччы. Онон дьиэтигэр үксүн хойутаан утуйарыгар кэлээччи. Дьэбдьиэ хаһан даҕаны ханна сырыттын диэн ыйыталаһааччыта суох. Хата Киргиэлэй бэйэтэ арыт Дыыдаас ханнык саҥа табаардаммытын кини бирикээсчитигэр Лаардаахха тугу аһаабытын судаарыскайдар туох онуну кэпсээбиттэрин сэһэргиир. Кинилэр тугу эппиттэрин барытын кэрэхсээн, сөбүлээн өйүгэр хатаан тахсар. Ол сылдьан биирдэ судаарыскайдарга сир анатаары тииһэн турда. Көскө кэлбит политическай сыылынайдары олохтуур туһунан балаһыанньа быһыытынан тыа сиригэр олорор судаарыскайдар кыра бурдук от сирдээх буолуохтаах эбиттэр. Хаста даҕаны туруорсаннар Болеславтаах сир анатарга куораттан ыйаах ылбыттар. Ону туран Даадар Чарчыына Лабаҕа диэн үрэх төрдүттэн ким даҕаны урут бурдук ыһан оттоон туһамматах сириттэн быһан биэрбит. Ону истээт Киргиэлэй бэйэтинэн тылланан атын чугас үчүгэй сиртэн анатаары Даадарга тиийбит. Чарчыына чугас иллэҥ сир суох, арай сабардам кырдьаҕас бэйэтэ кулубалаан олорон аҕабыт күтүөтэ диэн сири сокуоннайа суох дойду оҥостон күн бүгүнүгэр диэри бас билэн олорор. Сирэйдээн-харахтаан улахан тойотторго үҥсэҥҥин кыайдаххына ол сири нууччаларгар уган биэриэххэ сөп этэ диэбит. Итини истээт Киргиэлэй бэрт үгүстүк кэлэн-баран элбэх билэр дьонтон туоһулаһан нэһилиэк биэдэмэстэрин көтөхтөрөн, сабардан бу сири хаһан даҕаны улууһун улууһунан нэһилиэгинэн анатан ылбатаҕын биллэ. Уолун Суон Бүөтүр урукку кэргэнинэн өлбүт Ерофея аҕабыт иитэ сылдьыбыт кыыһынаан Кэтэриинэнэн сирэйдэнэн ол дьахтар энньэ сиринэн ааттаан Имэҥиттэ диэн улахан күөл арҕаа атаҕар баар сыл ахсын 78 бугул кэлэр дьоһуннаах ходуһатын көҥүл апчарыйбыт эбит. Болеславка бэйэтигэр суруйтаран хас да киһини нэһилиэк суруксутугар тиийэ туоһу туруортаан, дьыала оҥорон Киргиэлэй улуус быраабатыгар түһэрбит. Ол кэмҥэ кулуба эбээһинэһин толоро сылдьар Арчах киһитэ эдэр быыбарнай Сабардаахабы, Даадар кинээһи туоһулары барытын ыҥыран олорон дьүүллээбит. Уруккуттан тапсыбат Даадардаах Сабардам кыраһан таныһан бэрт улаханнык этиспиттэр. Бары кырдьыгынан көрдөрбүт туоһуларга дьонум-сэргэм, ыччаттарым соруйан түһэн биэрдигит диэн оҕонньор хомноон хоргутан саҥарбыт. Сирэй үҥсүүлээх Киргиэлэй диэки көрө-көрө хаана алдьанан бүтэйдии иэдэс эрэ хайыһыталаабыт, арай ыт аһаабыт иһитигэр кулгуйар диэн сөпкө даҕаны этэллэр эбит диэн үгэргээбит. Аҕабыт күрүөтүн сабардамтан былдьаан ылан судаарыскайдарга бэрдэрбитин истэн улахан кулуба боһомо бүрүстүүпүнньүктэри сирдиир наадаттан улуус кырдьаҕаһын атаҕастаабыккын диэн быыбарнайы сэмэлээбит. Оҕом ыччатым тумара киһи оҥорбут манньабар сирэйбэр силлээтэ, харахпар хаахтаата. Төрүкүтүн үрдэр Антах эҕирийдэр бэттэх киһи этэ, көскө сылдьар бэһиэччиктэри кытта куомуннаһан кинилэр киктэхтэрин ахсын кирсэ быстыар диэри барар буолбут, аны үҥсүүтүнэн, куолуһутунан улууһу сүгүннээмээри гыммыт быһыылаах диэн сабардам киһиэхэ барытыгар суҥхаран кэпсиир сураҕа иһиллэр. Киргиэлэй Бориславтаахха күн киһитин курдук көстөр буолла. Сотору нэһилиэк хаппыраала кэлэн сирдэригэр быыс анньан биэрдэ, аны ыан Иһэллэригэр ынах булан биэриэххэ наада, посуобуйаларыттан ордорон муспут кыра харчылаахтар, ынаҕы чэпчэки сыанаҕа булаары Киргиэлэй нэһилиэктэри кэрийдэ. Тиһэҕэр Лөксөй диэн Майдаттан уччуйа сылдьар хаартыһык киһи хас даҕаны сүөһүнү сүүйбүт сураҕын истэн Арчах нэһилиэгэр баран босхону эрэ үрдүнэн биир оҕолоох бургунаһы атыылаһан аҕалла. Судаарскайдар ынахтарын дьэбдьиэ ыыр буолла. Онно-манна көрсө түстэхтэринэ оҕонньоттор кураан сайын буолаары гынна чинчитэ куһаҕан диэн дөрүҥ-дөрүҥ сибиэк сибиэккээн кэпсэтэр буолбуттара. Баччааҥҥа дылы өнүйэн ардыы илик хаартан кэлбит сииги хара хамсык түһэн кубарыччы куурдан кэбиспитэ билигин эмискэ куйаарда, халлааҥҥа ытыс саҕа хара былыт сыстыбат буолла. Арҕааттан биир күрүс тыал сипсийэр, олооһун буолбатах, кураан тыына быһыылаах. Куһаҕанын оҥорон аһыҥка турдаҕына да көҥүл, былырыын сир кырсыгар сымыыттаабыта. Арай Бөтүрүөп ардаҕа өрөһүйээни дэспиттэрэ. Ити мындыр кырдьаҕастар билгэлэрэ этэ. Оттон дьиҥэр от-мас көҕөрөн, симэҕэ синэн күөх уйгу саҕаланан, көтөр кынаттаах, уйа туттар, сүүрэр атахтаах, төрүүр-ууһуур киһи сүөһү сэргэхсийэр, саар көстөкүүн саҕанааҕы сайылыкка тахсар кэрэ кэмэ кэлбитэ. Күн тахсыаҕыттан күөх урсуҥҥа күөрэгэйдэр дьырылыы туойаллара, кэрискэ тыаларга киэһэ хойукка дылы кэҕэлэр чоргуйа этэллэрэ. Сэттэ сэргэ сайылыкка түөрт ыал тахсаннар алаас иһин толору сүөһү буолла. Торбос мэҥириирэ, ынах маҥырыыра, оҕо-уруу саҥата аҕыраабат. Арҕаа сыыранныгар арыы хатыҥ саҕатыгар өтөрүнэн ыал олорботох былыргы аҕаларын туруорбах сайылык балаҕанын сөргүтэннэр тумаралар көһөн кэлбиттэрэ. Кинилэргэ Дьэкиимнээх Өрүүнэ дьукаахтастылар. Ньургун бастаан кэлээт балаҕанын сирэ көрбүтэ. Сыбахтара хоҥнон түһүтэлээбит аһаҕас эркиннээх, самнархай эргэ дьиэҕэ киһи кута-сүрэ тохтуо суох курдуга. Ыамнарын быыһыгар Дьэбдьиэлээх Өрүүнэ эргэ киик сыбаҕын хоҥноро анньан, анньа балаҕаннарын буорунан саҥа сыбаабыттара, иһин-таһын ыраастаабыттара, сыҥаһалары, өһүөлэри күлбүһэҕинэн сууйан оһоҕу холумтан абырахтаан, маҥан туойунан моччооруччу сотон кэбиспиттэрэ. Атах ороннорго кулуһун сөрүөлэри, уҥа ороҥҥо суҥ сөрүөнү кэтэҕэриин ороннорго саахыматтаах хара аас тэллэхтэри уурталаабыттара, ыраас утуйар таҥастары чөмчөччү хомуйан кэбиспиттэрэ, хантан эрэ таас чаппатын булан дьахталлар бэркэ уһанан аттараннар туос түннүктэри тикпиттэрэ, олору уурары кытта дьиэ иһэ дьэргэһэ түспүтэ. Дьэкиимнээх Ньургун Иэгэйбит баҕаналары көннөртөөннөр, ааннарга саҥа сүллүгэс оҥортолооннор, олбуору абырахтаабыттара, дьиэ таһын тупсарбыттара, бэл кур эрбэһин үргээн умаппыттара. Айан суолунан ааһан иһэр дьон көрө-көрө Тумара Киргиэлэй Сабардам оҕонньоттон дьэ арахсан туспа ыал буолан эрээр, сотору нуучча дьиэтин туттара буолуо дэһэллэрэ. Дьиҥэр Киргиэлэй туспа ыал буолан эрэбин диэн биир тоһоҕону туруору анньа биир хардаҕа быһа охсо илик. Ханна эрэ баран хаалан оннооҕор көһөн кэлэллэригэр көмөлөспөтөҕө. Билигин эмиэ атынынан дьулҕаннана сылдьар. Дыыдаа сатыыһыкка күһүн куоракка туттарарга кэпсэтэн 50 баайтаһын сүөһүнү булан биэриэхтээх үһү, онон ол сүөһүнү көрдөһөн нэһилиэктэри кэрийбитэ хас да хонно. Сэттэ сэргэ сайылык түөрт ыалыгар уонча оҕо баар үөрэҕин туйгунунан бүтэрэн икки кылаастаах министерскэй оскуола маҥнайгы кылааһын иккис группатыгар үөрэнэ диэ үөрэниэр сөп диэн учууталыттан суруктаах кэлбит Ньургун күөх сайын көҥүлгэр көтөн таба олорон аһыыр да солото суох. Арҕаа алааска икки өстөөх атыыр үөрэ бииргэ түбэсиһэн мэччийэннэр олор охсуһаннар хас да күн оҕолорго улахан көр буола сырытта. Киэһэ аайы ынахтары тиэргэҥҥэ хомуйан аҕалаллар эрэ. Аҕаллаллар эрэ икки оҕус харсаннар ол кэпсээнэ үөрүүтэ-көтүүтэ. Арыт киэһэ сырааннаахтар оҕустара эдэр оҕуһу күүһүнэн баһыйан туора ыстаннарар. Нөҥүө киэһэтигэр дьулайбыта буолан халты хаама сылдьан эдэр оҕус эмискэ ойоҕоско түһэн анараа оҕуһу салытыннарар. Сороҕор айаатаһан мөҥүрүтэһэн мөҥүрэһэн сорунан оҥостон утарыта хаамсан кэлэн күрдьүөттэһэ-күрдьүөттэһэн баран түсүһэллэр. Дьэ оччоҕо бачыгыратыһан дьиҥнээх киирсии буолар. Ону улахан дьон кытта тахсан көрөллөр. Дьэбдьиэй ыыр ынаҕын үргэбит курдук чоноччу тутта сылдьар ыҥырыа эриэн судаарыскайдар бургунастарын сайылык бүтүннүү билэр. Ыам аайы судаарыскай баар, судаарыскай кэлбэтэх аатырар. Кинини булан аҕалыы Ньургун эбээһинэһэ. Судаарыскай ханна мэччийэрин, хайа ойуурга сөрүөстэрин ханна уулуурун уол эндэппэккэ билэр, онон начаас ойутан аҕалар. Үстүү хоно-хоно кэлэн Борислав икки хаппахтаах тууйаска куттаран үүт, сүөгэй илдьэ барар, ардаҕа суох сөрүүн күн арыт Василий Иванович кэлсэр, ыам кэмигэр кэллэхтэринэ титииккэ тиийэн ынахтарын торбосторун көрөллөр, биирдэ ынахтара Судаарыскай диэн ааттааҕын истэннэр сүрдүк күлсүбүттэрэ уонна Сударка диэн ааттыырга көрдөспүттэрэ. Ийэтигэр маарынныыр, бүөрүгэр үрүҥнэрдээх төрөлкөй тыһы торбоһу яблочко диэн ааттаары гыммыттарын Дьэбдьиэ сөбүлээбэккэ пахайдаҕына дьаабыска буолан алачай буоллун диэбиттин иһин Аалочка диэн ааттаабыттара. Киргиэлэй сир тиэрэргэ санаммыта ыраатта, убайа үскэм Өлөксөй ыал ааттаах дьон муунта да сирин ыһыммаккыт сүрэ бэрт, холболоох үрдүгэр былыр аҕабыт ампаардаах бурдук курдук санаан ыһар дьоһуннаах оһорбо сирэ баар. Биир дьыл биэс сүүсчэ түүтэ аҕалбыппыт. Быйыл кырсын тиэрдэххитинэ саас сухалаан үчүгэйдик танаан ыстаххытына бука үүнүө диэн сүбэлээбитэ. Ону сөбүлүү истэн дьон сирдэрин тартаран бүтэллэрин кэтэһэ сылдьан сухата оҕуста уларсыҥ диэбитинэ этиппэккэ да биэрбиттэрэ, арай сырааннаах кунаным моонньун быһаайаҕын харса суох тардааччы, сэрэнээр диэн тыл ыһыктыбыта. Суха тараах тэринэн атын үөрэтэн саас икки буут бурдугу ыһынар буоллаҕына бэрт, эһиил буут сэлиэһинэйи буут дьаарыҥсыны буорга түһэрдэҕинэ сөп, аҕалара тыыннаар хас да сыл от оттоспута бурдук ыһыспыта, суханы баҕас тутар ини Киргиэлэй хотоойутук саныы-саныы сонуогар тиийдэ, былыр омурҕаннар омурҕаннанар хатыҥнарын төрдүгэр кэлэн тохтоото, оҕустарын сухаҕа көлүйдэ, баанайдыы тартараары сонуогун туоратан хаамыылаан, ортотун булан тоһоҕо аста, уҥуоргутун сыаллаан көрдө. Чэрэ тукаам, ол тоһоҕоттон көбүс-көнөтүк уҥуор туораа. Ньургун оҕустарын сиэтэн дьулурутан тоһоҕону көрдө көрбүтүнэн барда. Ээс, эргитэн киллэр. Эргитэн диэн истээт уола оҕустаран ханньа оҕустарын ханньара тардан сонуок иһигэр киллэрдэ. «Ханна бардыҥ? Тоһоҕоттон түс!» Уола төттөрү тардан тоһоҕоҕо кэлэн кэтиллэ биэрдэ. «Тыый, бу уол оҕуһу сытаан сиэппэт эбит дуу?» Бэйэтэ батыаккалаан кэлэн ырааҕынан эргитэн тоһоҕо аттыгар аҕалан уҥуор хайыһыннаран биэрдэ. Оол турар кураанах титириги көрбүтүнэн саас ыалын курдук көбүс-көнөтүк бараар, Киргиэлэй сухатын тиийэн туруору тарта, чэ, хаамтар. Кунан мунньаҥалыы түһээт, иннин диэки дьулурус гынна, муоһуттан куттанан Ньургун сиэтэр маһын мүччү ыһыгынна туора ыстанна. Хайа нохоо, туох буоллуҥ, аны туорута ойуолуур дуу, ыл, сиэт! Аҕата өрө көбүөлэннэ. Уол дьулахаччыйа-дьулахачыйа маһын тиийэн харбаан ылла бэркэ эрэнэн оҕустарын диэки хайыһан кэннинэн хааман сиэтэн ырычаахтаста. Киргиэлэй тустан эрэр курдук өрүтэ үллүҥэлээн сухатын кытта хадьыктаста, сухата туора илгистэн охторо сыста. Тохтоо эрэ, тохтоо, бу сэппит туох эрэ буолбут киһи кэтэҕин тарбана-тарбана барымаары өһөспүттүү сиргэ токуллан сытар сухатын үрдүттэн өҥөйөн турбахтаата уонна баран сүгэ аҕалла. Туох эрэ хараҕалары төлүтэ охсон ылан көрүтэлээтэ, хат саайда. Чэ, хаамтар көнөтүк. Уол уҥуоргу кураанах титиригэ хайыһан көрдө, кэннинэн хааман сиэппитинэн барда. Аҕата буорга киирбэккэ хайбаҥалыы сылдьар сухатын кытта эмиэ өрө тиниктэстэ. Тохтоо! Босхону тардан иһэр оҕустар тохтообокко уолу түҥнэри көтө сыстылар. «Тохтоо диибин!» ыксаабыт хаһыы иһиннэ. «Бу туох дьиикэй сэбэй, хайдах үлэлээн сир тартара сылдьыбыттарай?» Бу сырыыга Киргиэлэй толкуйдуу-толкуйдуу тугу эрэ оҥорон бэрт өр чапчыйда, былыттаах хараан киэһэ буолан кумаар наһаа хойунна оҕустар илгистэ тэпсэҥнии, атахтарын өрүтэ тардан тириилэни ибирдэтэ сатыыллар да сапта тураллар. Көҕүстэрэ арҕастара бэс кумаарыттан сүөһү киитинэн сыбаабыт курдук саһаран көстөллөр. Чэй, хаамтар. Суха сиргэ дьэ батары киирэн оҕустар дьүккүҥнэс буоллулар, хаста да тохтооннор уҥуоргуну дьэ буллулар. Ньургун чэпчээбиттии өрө тыынна, хайыан билбэккэ турунан кэбистэ. Чэ, эргит нохоо! Уола хайда эргитэрин билбэккэ мэнээк туора сиэттэ. Ханна бардым быччаҕаар, суха суолугар киир, Сүр улаханнык бардьыгынаан тоҕо барда. Уол оҕустарын аны төттөрү тардан ырычаахтаста. Кунан мунна ыалдьан муоһунан түһүөх курдук буолбахтыыр улахан оҕус дьүккүччү көрө-көрө аатын эрэ хамныыр. Ньургун хараҕыттан уу-хаар баста бэрт эрэйинэн нэһиилэ эргитэн суха суолугар аҕалан оҕустарын туора туруорда. Бу курдук эргитэр баҕайы дуо, хоҥ мэйии, киһи сүр кырыктаахтык кынчарыйа-кынчарыйа бэйэтэ кэлэн хат эргитэн улахан оҕуһу суха суолугар үктэннэрдэ. Сүрүн оҕус суха суолунан хаамыахтаах, оройдоотуҥ дуо? Сонун устан туора илгэн кэбистэ. Эмиэ сухатын оҥостон барда, өссө саҥа оҥорон туох эрэ чоронноох маһы эбии саайда. Буруйдаах эн бааргын диэбиттии суха көлүөһэтин кэлэн тэбиэлээн көрдө. Туох абааһы тэрилэ буолла көрдөххө эмиэ бүтүҥҥэ дылы аны суханы да букатын атыннык оҥорор эбиттэр. Урут көлүөһэтэ да суох син сири хоруталлара дии-дии сис быатын уларытан тиһэх чоронооххо ииллэ. Чэ, баран көрүөх. Оҕустар дьүккүк гыннылар бурҕалдьы моонньуларын ыга ылла улахан оҕус түллэҥни түллэҥнээн тардан көрдө уонна төттөрү бугуйда. Кунан чырайа-чырайа түстэ, моонньо быстыах курдук чуохаҥнаата, суха хамнаан көрбөтө. Бу аат сэбэ букатын сатаммата. Оҕустаргын кэн Кэннилэринэн чугут, дириҥник батары түспүт сухатын өрө бырахта, сонуогун диэки хайыһан аҕалаан бөтүөхтүү турда. Төһө көнөтүк туораабыт эбиппит дии санаан Ньургун сухатын суолун көрдө, соруйан мэниктээн туора-маары ойбут курдук кэлбит суоллара эриллэн-буруллан сытар. Суоллара да буолуо дуо, сорох сиринэн суха суола олох да биллибэт. Барбах сир кырса эрэ, тырыыппайдаммыт. Турбахтаан баран Киргиэлэй суханы кэлэн тутааҕыттан ылла, өндөҥнөтүн көрдө, төттөрү ыһыктан кэбистэ, уолун диэки хонос гынна. Чэ кэбис, ыт сиэтин уурайыах, сатаан үлэлиэ суохпут, оҕустаргын булгут. Уол үөрүүнү кытта оҕуһун быатын сүөрэн бу будьуктаста ыйыллыбыт быа сөлдөн биэрбэтэ. Бачча бэдик оҕус да быатын сытаан сүөрбэт, мөҥө-мөҥө киһи кэлэн бэйэтэ оҕустары булгутта. Сыарҕаларын, сухаларын хаалларан өйүөлээх эрэ саппыйаларын ылан оҕустарын сыбытахтыы миинэн дьиэлэрин диэки хаамтаран хопчороҥноттулар. Төһө сири тиэрбиппит диэххэ айылаан Ньургун кэннин хайыһан көрдө, от бүөлээн онноҕо биирдэ тахсыбыт суоллара букатын көстүбэт. Арай сонуок уҥуоргутугар суха көлүөһэтэ тоҕо быраҕан бардыгыт диэбиттии соҕотоҕун дьоодьоллон турар. Сөрүүн хоспоххо бэрт үчүгэйдик утуйа сыттаҕына Ньургуну ийэтэ уһугуннарда. Сиччиэ, тоойуом тур, күн ыраатта, Дьэкиими кытта сир тартара барар үһүгүт. Дьэкиими кытта дуо, уол хараҕын аспакка уутун быыһынан ыйытта, көхсүн ухарыйан бара турар, илиитэ-атаҕа хамныа суох курдуктар бэҕэһээ этэ быстыбыт үлтү сылайбыт эбит. Эмиэ өйүөлэнэн оҥостон сонуоктарыгар тиийдилэр, былыттаах сөрүүн күн буолбут, онон түүн көлөлөрү сынньатан утуйан күнүс үлэлээн сарсын сирдэрин бүтэриэх үһүлэр. Дьэкиим суханы өрүтэ тардан көрдө, таҥалайын таҥсыҥнас тиэхэтэ хоттуһун сүүһүгэр умса тардынна кэтэҕин тарбаммыта буолла. Киргиэлэй Аты эрэ үчүгэйдик ыҥыырдыыр киһи эбит дуу диэтэ. Сис маһы өрө тардан атын чоронооххо уларытан баайда, сото хараҕа мастарын хаттаан саайталаата. Оҕустары көрүйдэ, хабарҕатын хам тутууһу диэн улахан оҕус сүүрэрин быатын уһатта, кыра оҕус гиэнин кылгатта, сиэтэр маһы кылгас гына үчүгэйдик баайа Ньургуҥҥа хайдах тутарын көрдөрөн биэрдэ, хайдах сиэтэрин, хаамарын сүбэлээтэ, өйдөттө. Тэл буорун ыраастаан баран суханы чэпчэкитик көтөҕөн ылан туруоран тимиринэн сиргэ тирээтэ. Чэ, хаамтар эрэ, оҕустар дьүккүйбүтүнэн бардылар. Быар курдук хара буор тэлэк тэлэкэлэрэ быһыттан көтөҕүллэн тиэриллэн хаптайан истэ. Тохтоо эрэ, арыы чычаас быһыылаах, эргэ сири дириҥник хорутуох, Дьэкиим сото кулугуттан көҕүрэтэн биэрдэ. Дьэкиим сухатын аатыгар эрэ өйөөн Киргиэлэй курдук өрө тиниктэспэккэ холку баайдык аа-дьуо «һыай» диэн иһэрин көрөн Ньургун «Суханы мин да сатаан тутуо эбиппин» дии санаата. Көбүс-көнөтүк саҥалыы тыырдаран уҥуор туораатылар бааһынайдаабакка икки арыы оҥорон хоруттарарга сүбэлэстилэр уонна эргийэн 20 суха суолун түһэрэн баран чэйдииргэ бүгүн биир арыыны хайаан да бүтэрэргэ соруктаннылар. Нөҥүө киэһэтигэр сирдэрин бүтэрэн сухаларын тиэнэн бараары туран киксибит курдук иккиэн таттарбыт сирдэрин хайыһан көрдүлэр. Бэҕэһээ күөх ачанан үүнэн турбут сонуоктара бүгүн бүтүннүү тиэриллэн суха суолунан тыргыллан хараара сытара көрүөххэ үчүгэйэ бэркэ дылы. Эһиил саас кэлэн эргитэн тараан бурдук ыһыахтара. Эмиэ бу хатыҥ төрдүгэ чэй өрүнэн иһиэхтэрэ, онтон күһүн ийэтинээн кэлэн саһара буспут сэлиэһинэйи быһыахтара, түүтэх оҥортоон туруоруохтара үчүгэй да буолсу. Эбэтэ атыыласпыт лаахтаах уктаах топ-токур кырачаан нуучча сиэрпэтинэн бурдук быһан турдурҕатыа. Ээ, арба, аҕаҥ үтүлүгүн умнубут үһү, ону көрдөөн булан барыах, эһиил сир хоруттарыгар наада буолуо. Дьэкиим дьээбэтик эппитин өйдөөн Ньургун сыттын ээ, эһиил кэлэн кэтиэ буоллаҕа диэтэ. Оччоҕо саҥа үтүлүкпүт дьүһүнэ холоон буолаа ини, Дьэкиим күллэ. Оҕус борооску тээһин кэтин тириитин курдук түүрэ хатыа дии. Киһилэрэ суха тутарыгар анаан бэрт ыксалынан икки дьахтар көмөлөөн тикпит имигэс өссө. Таҥас кыбытыылардаах сиэдэрэй тигиилээх торбос үтүлүктэрэ уҥуор тэлии баһыгар суха оҥостубут сиригэр от быыһыгар буорга көмүллэ сытарын булан ыллылар. 38. Күөх сайын барахсан төһө да кылгас буоллар, өйгө-сүрэххэ хаалар үгүс кэрэ бэлиэ күннэрдээх. Аны дьэдьэн буһан, оҕо-дьахтар оҥоойук, чохообул ыаҕас тута-тута куруҥу, солооһуну кэтэр идэлэннилэр. Өрүүнэлээх дьэбдьиэ биир чараҥ саҕатыгар хатыҥнар быыстарынан окко үүммүт бөдөҥ дьэдьэннээх сири булан, ыамнарын быыһыгар хаста да кырыннылар. Бастакы хонун ааһан Ньургун арыт барсымаары гыннаҕына ийэтэ «Тууйаһан туолумаары гынна ээ» диэн санаттаҕына эмиэ кыһаллан үргээбитинэн барар. Бэйэтэ үргээбит дьэдьэнин туспа биир хаппахтаах тууйаска кутан иһэр. Туоллаҕына атастарыгар Болеславтаахха кэһии гынан дьиэх буола сылдьар. Дьэдьэннээн бүтээт от үлэтин иннинэ өрүсүһэн дьэбдьиэ лааппыттан сээкэй атыылаһа Чуораайыга киирэр Киирэн тахсаары оҥоһунна, луохтуур ойоҕор дьэдьэн кэһиитин киллэрээри икки мээрэ истээх саҥа ыаҕас оҕотун киэргэтэн тиктэ, таарыйа судаарыскайдарга сылдьан Ньургун кэһиитин туттарыахтаах. Тууйас кэм да быһаҕас буолан ийэтэ толордо. Наһаа куйаартан Наһаа куйааран Болеславтаах күнүс сылдьыбаттар, сөрүүн эрэ буоллаҕына үүттэрин кэлэн илдьэллэр. Онон кинилэр үүттэрин сүөгэйдэрин кытта ыланнар икки илиилэрэ иккиэн тулуурдана, тутуурданан кумаарга сиэтэ-сиэтэ аттакылар күөллэрин кытыытынан истэхтэринэ иннилэригэр биир уһун дьахтар иһэрэ көһүннэ. Хобороонньо киһийдээн хоккуллан иһэр. Илибиэтэлээххэ хонон баран тахсан истэҕэ, дьэбдьиэ куһаҕан аххан буолла. Хоту суолунан барбаккабыт. Дьахтар кинилэри көрөөт хоккулара өссө улаатта, икки өттүн хайыспахтаата чугаһаат суолга уун утары турунан кэбистэ. Хайа хотуой бу ханна бардыҥ? Чуораайылаан иһэбит. Онно тоҕо? Лааппыга. Бачча айылаах элбэҕи бу тугу туттугут? Ыалга кыра кэһии. Дьэдьэн дуо? Ээ, сүөгэй, дьэдьэн. Сураҕа дьэдьэн бөҕөнү үргээбит үһүгүн дии. Илибиэтэлээххэ кэһиигин киллэрэн иһэр инигин? Суох, тиэтэйэбин, лааппыга сылдьаат төннүөм. Буолумуна, нууччаларга эрэ сылдьан эрдэххит. Бу хайаларыгар кэһии киллэрдиҥ? Луохтуур ойоҕор. Ха-ха, ол соҕурууҥҥу дьахтар эн айаххынан үргээбит дьэдьэҥҥин сиэ дуо? Сиргэнэр ини, хобороонньо дьигиһис гынан судаарыскайдар олорор дьиэлэрин диэки көрбөхтөөтө уоһун дьээбэлээхтик дьылтаҥнатта. Ити ыалга эмиэ дьэдьэн илдьэһэрдииниҥин Суох, таарыйа бу үүттэрин биэрин ааһыахпыт. Ха-ха, таарыйа, оччо таарыйа буолбакка сылдьар сылтаҥ ини. Дьэбдьиэ кыыһыран кытар гына түстэ уолун дабыдалыттан харбаан ылла дьахтары тумнан иннин диэки дьулуйда. Хайа хотуой, кыыһырдыҥ дуу? Төһө да өһүргэннэргин, бэйэҥ ааккын харыстаан этэбин, хайа эрдээххин дии. Тумулга тахсан ыал диэки баран иһэн Ньургун кэннин хайыһан көрдө. Эмээхсин куулаҕа сөрүүкүү олорор. Биһигини көрө олордоҕо. Эмээхсин диэмэ, түөрт уончалаах кыыс дьахтар. Көрдөххө эмээхсин дии. Ити дьүһүнэ майгыта эрэ эмээхсин, итинтигэн бэйэтиттэн эдэр киһиэхэ эргэ бараары эрэҥкэдийбитэ үһү. Кимиэхэ? Кимиэхэ да буоллун, ол эйиэхэ наадата суох дьэбдьиэ эн аҕаҕар Киргиэлэйгэ диэҕин кэрэйэн силбиэтэммитэ буолла. Дьиэ таһыгар тиийээт Ньургун оҕуруот олорпут сиргэ ойон тиийдэ. Оо, хортуоппуйдарын ото улааппыт даҕаны, луук эмиэ тахсан эрэр. Дьиэҕэ Василий Иванович соҕотоҕун сурук суруйа олорор эбит, уҥа түннүктэрин таҥаһынан саппыт, төҥкөс гынан ачыкытын үрдүнэн көрөөт ойон турда. «Аа, Евдокия Михайловна, Ньургун, здравствуйте!» Киһи бэйэлэрэ оҥостубут хаптаһын лааппыларын ойутан аҕалла. «Пожалуйста, садитесь». Дьэбдьиэ кэлэн сэрэммиттии кырыытынан олордо, дьиэни эргиччи көрөн кэбистэ, туох да маллара, тээбириннэрэ суоҕун бэркиһии санаата. Былыргы таҥара холоругар халыҥ кинигэлэр кырыыларынан ууруллан туралларыгар киһи хараҕа иҥнэр, оһох үрдүгэр турар ылтаһын чаанньыктан икки тимир куруускаттан, икки-үс тэриэлкэттэн, биилкэттэн, ньуоскаттан атын иһиттээхтэрэ көстүбэт. Ньургун симиттэ-симиттэ дьэдьэннээх тууйаһын уунна, киһи сулбу тардан ылла, төҥкөх гынан сытырҕалаата, хаппаҕын аста. Вот это да, земляника, какой аромат! Арамаан буолбатах Ньургун үргээтэ дьэбдьиэ киһи үөрбүтүн көрөн улаханнык чэпчээтэ. Ньургун да сам нарвал. Дьэбдьиэ Ньургун диэки ыйа-ыйа дьэйэни үргүүр курдук илиитинэн көрдөрө-көрдөрө аны сиргэниэ дии санаан бэйэтэ үргээтэ атын киһи буолбатах диэтэ. Значит, сам рвал. Молодец. Кэлэн Ньургуну төбөтүттэн имэрийдэ. Ну, большое вам спасибо. Вот твой друг Славик обрадуется. Он большой любитель сладости. Дьэйэни ыараҥнатан көрдө. Ой, как много Себе хоть оставили, өйдөөбөккө тугу да булан хоруйдаабакка дьоно таах даллаһан олордулар. Үүтүн сүөгэйин ылан эмиэ баһыыбалаата. Ну как, сударка, как алочка. Хорошо, сударка, үүт много баар, өссө арыы хаһаанар баар. Күһүн 20 муун тарыы баар буолуо. Өйдөөрөй диэн дьэбдьиэ дьүлэй киһини кытта кэпсэтэрдии улаханнык күйгүөрүччү саҥарда. Киһитэ тугу да өйдөөбөтө. Баһын илгиһиннэ күлдэ. Өссө да сээкэй кэпсэтиэх дьон өйдөспөккө мух-мах буоллулар. Чем вас угостить? Киһи баран чаанньыгын дьалкыҥната. Чэй наада суох тиэтэйэбит, Чуораайы барда наада түргэнник. Чуораайы идете. Болеслав тоже вчера пошел. Ну, спасибо вам, Василий Иванович дьэбдьиэни кытта илии тутуста. Заходите. Ньургуну төбөтүттэн имэрийдэ. Ну, друг, приходи к нам почаще. До свидания. Тахсан олбурун ааныгар диэри атаарда илиитинэн далбаатата. Счастливого пути, еще раз спасибо за землянику. Элбэх баһыыбалаах киһи, туохтан эрэ сэргэхсийэн дьэбдьиэ мичээрдии истэ. Үөрдэ быһыылаах, үөрээхтээтэ, дьүдэхтик да олороохтууллар, ханна эрэ дьиэлээх-уоттаах дьонноох сэргэлээх буолуохтара. Оҕолоохторо буолуо дуу, баҕар оҕолоохторо, кэргэннээхтэрэ да буолуо. Оччоҕо тоҕо манна кэлбиттэрий? Көскө ыыттахтара дии. Тоҕо? Буруйу оҥороннор. Тыый, ол туох буруйуй? Ону мин билиэм дуо, сирэйдэххэ ыраахтааҕыны утары бардахтара. Хайдах утары бараллар? Оттон мөккүстэхтэрэ. Ыраахтааҕыны кытта дуу, оччоҕо ыраахтааҕыны көрдөхтөрө дии, көрүмүнэ. Оо, сүрдээх да дьон эбит, ыраахтааҕыны кытта этиһэн буруйданнахтара. Оннук. Ньургун иһигэр саныы истэ, Болеславы көрүстэр эрэ ыйытыа, ыраахтааҕы дьүһүнэ хайдаҕый, төһө улаханын, хартыыната таҥараҕа маарынныыр көннөрү дьонтон атын, оо, биирдэ эмэтэ ыраахтааҕыны көрбүт киһи, ити дьон кинини кытта кэпсэттэхтэринэ өссө мөккүстэхтэрэ дии. Кэпсэттэхтэрэ, мөккүстэхтэрэ дии. Сүрдээх да үөрэхтээх дьон быһыылаах, өрүү кинигэ ааҕаллар, сурук суруйаллар. Баҕар, дьиҥнээх бөлүһүөктэр буолуо, Соломуон муударай курдук. Дэриэбинэҕэ чугаһаан иһэн Дьэбдьиэ мунаахсыйа быһыытыйда. Луохтуурдаахтан толло саныыр урут сылдьыбатах ыала, арааһынайы кэпсииллэр. Өрүү хатанан олороллор, тыа киһитэ киирдэҕинэ дьахтар хоһугар киирэн хаалар кэһиини ылбат дэһэллэр. Баҕар, кырдьык, сиргэнэрэ буолуо. Дьэдьэни Айахпытынан үргүрбүтүн бука билэн эрдэҕэ, сабардамнарга барыах, Илибиэтэ эмээхсин айаҕын бүөлүөх баҕайы дуу дии санаата. Оттон Киргиэлэйгэ өстөнөн олороллорун өйдөөтө, эмээхсин үгэтин хоһоонун истиэн салынна, быһаас бөрүскүөптэри эмтии сылдьан луохтуур дьэбдьиэҕэ иккитэ чэйдээбитэ, киирдэххинэ сылдьар буолуҥ диэбитэ бэйэтэ саха саха курдук бэрт боростуой кэпсээннээх киһи. Балыыһалыы суолунан туорааннар ойуччу турар луохтуурдаах дьиэлэригэр тиийдилэр. Ааны тардан көрбүттэрэ кырдьык хатыылаах эбит. Турбахтаан баран Дьэбдьиэ кыратык тоҥсуйда. «Ким кэллэ?» Мин-мин Дьэбдьиэбин хаһан да көрбөтөх дьахтарыгар аатын эппитин эппититтэн кэлэннэ. Хайдах кэпсэтиэн билбэккэ улаханнык долгуйда. Чап-чачархай баттахтаах маҥан дьахтар ааны тэлэччи аста. «Пожалуйста, пожалуйста, киириҥ» икки өйөнөрдөөх кырааскалаах олоппостору хостон таһаарда. «Олоруҥ, хантан кэллэ?» Чэппиэдэйтэн аатын кимий? Дьахтар бэрт эйэҕэстик Дьэбдьиэ диэки көрүтэлээтэ. Дьэбдьиэ диэммин. Аа, Евдокия, наверное, супруга Григория, как его, Тумракова. Аа, аха, Киргиэлэй ойоҕобун. Киргиэлэй мин билэбин. Бу эйиэхэ кыра кэһиилээхпит. Дьэбдьиэ ыаҕастаах дьэдьэнин уунна. Дьахтар куттаммыт курдук көрдө, ылаары уунан иһэн тохтоото. Это что? Дьэдьэн, дьэдьэн. Дядян Ылбытыгар илиитэ санньыс гынна. «О, как много!» ыаҕаны эргичиҥнээн көрдө. «Какой хорошенький турсучок!» Хостон тахсаат, хокуукка курдук үчүгэйкээн иккилээх кыысчаан Ньургуну одуулаһан чонойон турда. Ньургун маннык үчүгэй оҕону төрөөн баран көрө илик. Иһигэр көтөхпүт киһи, оонньообут киһи дии санаата. Дьахтар ыаҕас саппаҕын аһаат үөрэн саҥалайда. «Какая спелая, крупная, как хорошо пахнет!» бүлүүһэ кутан уунан дэлби сайҕаата, сууйда. Ону көрөн олорон Дьэбдьэ оо, дьэдьэни да сууйбут диэн сыта амтана сүтэн хаалыа буоллаҕа кырдьык сиргэнэр эбит, сиргэнэрэ да сөп эбээт, араас сөтөллөөх чанчарык дьахталлар үргээн эрдэхтэрэ дии санаата. Света, тетя, нам земляники принесла, на, кушай, кыыһыгар бүлүүһэни илдьэн туттаран кэбистэ. Тетя, дитя, Кыысчаан быыкайка муус маҥан тарбахчааннарынан биирдии кытаахтаан ыла-ыла минньигэһиргээн сиэбитинэн барда. «Сейчас я самовар поставлю» дьахтар дуйдаах кыра сылабаарга уу куппутунан барда. «Суох кэбис, сылабаары күүппэппит, биһиги тиэтэйэбит, лааппыга сылдьыахтаахпыт». «Ну, чай иста надо» дьахтар сылабаары туппутунан хайыһа түстэ. «Кэбис, хойутаатыбыт, дьэбдьиэ бараары былаатын көннөрүннэ. Ньургун номнуо утаппыт, ачыктаабыт аһыан баҕаран ийэтигэр кыыһыра санаата уонна бу оҕону көрө олорор үчүгэйэ бэрт. Дьиэттэн тахсалларын кытта балыыһатыттан луохтуур утары тахсан кэллэ. «Ноо, эһиги киирбиккит дуо, дорооболорун, хайа бу бардыгыт дуо, бардыбыт. Чэйдээбэтигит дуо, тиэтэйэбит. Суох сатаммат, чэйдээн барыҥ, күн эрдэ дии». Луохтуур кэлэн Ньургуну илиититтэн ылла, дьиэ диэки сиэтэн лэглэриттэ. Ньургун Боотур бухатыыр хоргуйбута буолуо. Уйбаан Уйбаанабыс дьиэҕэ киирэн ону-маны ыйыталаста, Бөрөскүөптэр сабардамнартан барбыттарын истэн олус үөрдэ. Аҕыйах хонуктааҕыта улуус мунньаҕар мин сорох баайдар хамначчыттарын наһаа куһаҕаннык дьүдэхтик туталлар, олус баттыыллар, үктүүллэр диэн тыл эттим. Ону истибит буоллаҕына Сабардаахха миэхэ өстүйдээҕэ. Кырдьыга дьоҥҥо кырыктаах куһаҕан баай. Эһиги аҕаҕыт Киргиэлэй маладьыас киһи эбит. Судаарыскайдарга сөпкө сири үҥсэн ылан биэрдэ. Итинник хоодуот дьон нэһилиэктэргэ кинээстииллэрэ буолар букатын атын буолуох этэ. Оттон Томороон Ньукулай олох кулуба кулуба да буолуон сөп киһи. Ньургун итини олус соһуйа дьиибэргэ иһиттэ. Кини аҕатын луохтуур кинээс буолуон сөп киһи диэтэ эбээт. Баай эрэ киһи кинээс буолар дии. Уонна кини аҕата хайдах кинээс буолуой? Икки ынахтаахтар, икки биэлээхтэр, хата икки аттаахтар. Онон син баай курдук буолаллара дуу? Таҥаһа-саба баайдартан син куһаҕана суох, өссө нууччалыы таҥнар. Луохтуур Өрүүнэни туоһуласта, Дьэкиим Сыгырыана оннугар Өрүүнэҕэ уол буолан хаалбытын истэн, Дьэкиим наһаа эйэҕэс, үтүө дууһалаах оҕо быһыылаах, сайаҕаһа, кэпсэтинньэҥэ, ону-маны өйдүүрэ, билэрэ да бэрт, үтүө киһи тахсара буолуо. Хата, доруобуйата хайдах буолаахтаата, хаана-сиинэ мөлтөх, оо, сэллик өлүү саханы эһэн эрэр, сатаатахха хараҥабыт, түҥкэтэхпит, бүтэҥибит бэрт. Бэл, ымынах ыһар, быт былахы тутан сиир, хаһан эрэ киһитийэбит, саатар эмп-томп арыы элбэҕэ буоллар, бу биэс улууска мин суос соҕотохпун, күн тура-тура бар да бар, хаһан эрэ сиргэ охтобун дуу хайыыбын, луохтуу сүр дьиибэтик күллэ, онтон эмиэ санаарҕаабыт көрүҥнэннэ. Ааранан бу ойоҕум оҕом эрэйдэннилэр, арыт ыйы ыйынан эргийбэппин, кыһын дьиэлэрин кыайан оттубакка тоҥоллор, тымныйыахтара диэн куттанабын. Баайаҕа, Талбаарытта улуустарыгар балыыһа астараары ол мөккүөрүгэр сылдьабын. Чэйдии олорон Ньургун аһыыр остуоллара маҥан таҥас сабыылааҕын хаһан да маннык үчүгэй сыттаах минньигэс нуучча аһын, буулканы сиэбэтэн элбэх хоһуок саахары уурбуттарын сөҕө олордо. Аһаан бүтэн баран дьахтар дьэбдьиэни хоһугар киллэрэн киэргэлин, таҥаһын көрдөртөөтө. Ньургун сиэркилэҕэ тиийэн дьүһүнүн көрүнэ туран көмүс араамалаах бытыктаах сабыстыгас хаастаах оҕонньор киһи мэтириэтин көрө түстэ. Кытаран дьэ оҕонньор бытыга сүрүн адьас сылгы сиэлин курдук иэдэһиттэн кытта үүнэн түспүт. Ити кимий? Ити киһи кимий диэн Ньургун баҕар ыраахтааҕы буолуо диэн луохтуртан ыйытта. Граф Лев Толстой. Туох киһиний? Суруйааччы. Араас халыҥ кинигэлэри суруйар. Киһи кинигэлээх ыскаап тикыйда. Оо, Окси, элбэх да кинигэ, ыскаап тобус толоро. Араас көмүс суруктаах кинигэлэр бааллар. Маны барытын кини суруйбута дуо? Барытын буолбатах сорҕотун луохтуур хас да кинигэни ыйда. Маны, маны Лев Толстой диэн. Үчүгэйдик өйдөөн кэбис. Улааттаххына, үөрэхтэннэххинэ кини кинигэтин барытын ааҕыаҥ. Үөрэниэххин баҕараҕын дуо? Баҕарабын. Евдокия Михайловна оҕоҕутун тоҕо үөрэттэрбэккит? Быйыл кыһын хортуус учууталга үөрэннэ. Оо, ол холтуура үөрэх буолуо эбээт, дьиҥнээх оскуолаҕа үөрэттэҥ. Ылыахтара дуо? Миэстэ баар буоллаҕына ылымына, Киргиэлэйгэ эт, үөрэххэ хайаан да быйыл киллэрдин. Сахаҕа үөрэхтээх киһи элбиирэ наада, үөрэх кыайан тарҕаммакка олус хараҥатык олоробут. Үөрэхтэннэр бэрт буолуо этэ. Оннук, үөрэххэ киирэргэр баҕар мин көмөлөһүөм, ылбатахтарына кэлэн этээрин кэпсэтэн көрүөм. Баралларыгар барыанньата оҥостуҥ диэн таҥас мөһөөччүккэ мэлии, саахар кутан биэрдилэр уонна үһүөн түспүт хаартыскаларын бэлэхтээтилэр. Мантан ыла сылдьар буолуҥ диэн ыҥырдылар. Ньургун үөрүүтүттэн атаҕа сири билбэт буолла. Үчүгэй да ыал, сайаҕас да дьон дьиэлэрэ ырааһын, маанытын, итиччэ баай буолан баран биир да үчүгэй көмүс таҥаралара суох эбит. Оо, Оксиарай Ньургун оскуолаҕа киирдин, үөрэҕин бүтэрэн луохтуур дуу, учуутал дуу буоллун, ити курдук үчүгэйдик баайдык ыраастык олоруо этэ уонна Лиэп Толустуой халыҥ кинигэлэрин ааҕыа этэ. Оччоҕо уол санаатыгар аралдьыйан хайдах арҕаа баска тиийбиттэрин билиминэ хаалла. Оскуоланы да өйдөөн көрбөтө, бэл маҕаһыынтан киирэн тугу-тугу атыыласпыттарын төһө өр буолбуттарын даҕаны ырыҥалаабата. 39. Сутаатыбыт аһыҥка өр туотун курдук соҕотохто өрө туран кэбистэ. Алаастара аҕыйах күн салаата. Талбаарытта кырдалларын кубарыччы сиэбит, өнньүөстэргэ киирэн эрэр. Алаас сонуоктарын хара буорунан көрдөрбүт, чараҥнарга тахсан эрэр. Сотору солооһуннарбытын сотору буолуо. Кынаттаммыт, алаастан алааска көтөр эбит. Ол аата иэдэйдэхпит, тугу да ордоруо суоҕа. Хаҕын устар эбит, тириитин уларыттар буолбут буоллаҕа. Мантан туох да саба туппат. Өҥ дьыллар ухханнара буолан быйыл кэм таныктаах сайын буолар чинчилээҕэ, аһыыкка турбатаҕа буоллар, үрэҕинэн тыанан оттоон, хомуһунан былаҕынан эбинэн син уҥа-хаҥас барахсарбыт хаалла. Үгүс сыл үрүлүһүйэн үөскэппит үрүҥ көлөһүммүт, сүөһүбүт дуома биир дьыл иһинэн эстэрэ кэллэҕэ. Сайылык аайы итинник кэри-куру кэпсэтиилэр иһилиннилэр. Кэтэспит Бөөтүрүөптэрин ардаҕа кэлбэтэх, хата кураанаҕынан олоон от-мас сүмэтин супту оҕуста, сир сиигин көтүттэ, уулаах кытахтар оҥойо уоллулар, күөллэр күндэлэрэ быһытталанан тус-туспа көлүйэлэр буоллуталаатылар, аһыҥка салаан ааспыт кырдаллара кубарыччы хаттылар. Күөх сайын үөрүүтэ аҕыйах хонуктаах буолла, көрө оонньуута ыһыахтарын кытта бүттэ. Сорох ыал кыраабылларын атырдьахтарын кыстаабыт сириттэн хапсаппатылар, хотуур таптанан чапчыйбатылар. Хантан сир булан оттуулларын. Хайдах сүөһүлэрин иитэллэрин тобулбакка муннуга ханныгы кэйэ сатаан баран сис туттан хаалбыт элбээтэ. Маннык дьылларга арай Амыдай эрэ абырыыра. Быйыл саас орто ходуһа уута кэлбит сурахтааҕа, хайа уонна уҥуоргу үрэхтэрэ сыттахтара, куйаас сай ордук тупсан үүнээччилэр, онон эрэллэрэ эрэ илиҥҥи үрэхтэр. Онно эбэн-саман үрүйэни сии сиикини хасыһан дулҕа сиэрин кытта тиниктэһэн соппоҥ сөкү ики да буоллар аҕыйах сүөһү айаҕын булуохтарын сөп. Былыргыттан аһыыка арыылаахтар диэн күлүүгэ сылдьар кураайы сирдээх Талбаарытта үрэҕин ыаллара саастарыгар олохторуттан огдолуйа үөрүйэхтэр. Соччо сүпсүлгэнэ суох өйүө бурдуктаан тардынан, чэй, табаах булунан, көлө тэринэн ыраата оттуу барарга оҥоһуннулар. Сорохтор аһыҥкаттан былдьаһан күөллэрин кытыытын тирбэҕэлээтилэр, өлөҥү, мараны охсон ууттан ороотулар. Бугул оту ылаары алаас аҥарын хастаатылар, кураанах толоону таһыйдылар. Өтөх ачатын, куула кучутун сиэрпэнэн быстылар. Чыс хасааһын кытта хостоотулар. Үстүү сүүс бугул кэлэр алаастарыгар отуччалыы бугул онон-манан чочоруста. Аһыырын Остуолга бэлэмнээн, чаанньыгын чоххо ууран баран дьэбдьиэ хоспоххо тахсан Киргиэлэйэ кэлэрин кэтэһэн утуйбакка сытта. Дыыдаа сатыыһыкка көмөлөһөр аатыран күн аайы чуораайыга тиэстэр буолла. Арҕаа нэһилиэктэргэ сылдьардаахпын диэн иллэрээ күн барбыта. Хойутаата бүгүн эмиэ кэлимээри гынна дии саныы сыттаҕына аат туйаҕын тыаһа иһилиннэ. Утуйар иккин дуу? Эйигин кэтэһэн утуйбакка сытабын. Кэтэстиҥ дуо? куолутунан күлэн күһүгүрээтэ, төҥкөс гынан дьахтары сүүһүттэн сыллаата. Тоҕо эрэ таҥаһын ордук суһаллык сулбурута биэрдэ. Суорҕаны арыйа тарта ситэ сыппакка да эрэ сымыраммытынан сымнаҕас сири харбаспытынан барда. Дьэбдьиэ эрин илиитин эрчимнээхтик туора хаһыйда, кумуччу туттан түүрүллэн кэбистэ. Тоҕо бачча хойутаатын? Дыыдааһы кытта баарыстаан олорон хаалла. Аны ол атыыһыты сүүйэн байаары гынныҥ дуо? Ээ, соонньоон, бэһиэлэйдээн буллаҕа дии. Үгүстүк да оонньуур бэһиэлэйдиир буолбут киһигин. Кэлэн иһэн судаарыскайдарбар киирэн таҕыстым, Киргиэлэй кэпсэтиини атыҥҥа аралдьытыан санаата. Оппутун оттотон кулу диэн көрдөһөллөр. Сарсын охсон биэрэр киһини көрдөһөн көрүөм. Охсулуннаҕына мунньуутун бэйэбит да мунньар биэриэхпит. Тулатын аһыҥка сиэбит оттоноро да кыра хаалбыт. Оттон бэйэбит оттонор мастанар туһунан хаһан толкуйданабыт? Сүөһүбүт тобоҕун быйыл хайдах иитиэхпит дии саныыгын? Сири көрдөһө сатаатым да хантан да көстүбэтэ. Аһыҥка алдьархайы оҥорбут. Ону саҥа биллиҥ дуо? Дьон аймаммыттара, барарга-кэлэргэ тэриммиттэрэ ыраатта. Оннооҕор Дьэкиим тураахтаах сиһигэр тахсан ким да оттообот тыымпытын булбут. Сүүрбэччэ бугул кэлииһи диир. Бу сарсыарда Өрүүнэлиин ону оттуу бардылар. Ол аата тыһаҕастаах ынахтарын сыл таһаарар дьон буолтар. Бүгүн Ньукулай оҕонньор кэлэ сырытта. Иһиччит Быйаҕантайда. Иһиччит, былырыын кулуһуннаах сиһин уот сиэн, сыҥ уута киирэн үрүйэм үчүгэйдик үүннэ, тиҥэһэлээх ынахпын кунаммын иитэр киһи буоллум диэн үөрүүтэ сүрдээх. Уон сыл үҥэн-сүктэн былырыын нэһилиэк буон сириттэн Туоллаҥы үрэҕэр күрүө аҥара сири анаппытым, ону сабардам кэлэн көрдөөбүтүн биэрбэтим, наадыйар буоллаххына эһиги ылыҥ диир. Ону туох диэтиҥ, үөрүүн кытта буоллаҕаатын киһиэхэ биэримэ диэтим. Ханан баар сир эбитэ буолла, сиэллээх тиит аннынан куулаҕа баар үһү, онно олохтоох сис сэмэнэ ханан быыстааҕын билэр үһү. Ол аата үчүгэй, санааргыы сылдьыбытым. Киирдэхпит, оттоотохпут өйүөтэ тэриниэххэ наада. Бурдукпут суох, булуллуо. Төһө от кэлэр сирэ буолла? Сүүсчэкэ бул кэлэр ини, көрүө аҥара сир буолуохтаах. Оччо отунан сыл тахсыахпыт дуо, хайа аппыт атыырбыт Тиийбэтэҕинэ сүөһүбүтүттэн көҕүрэтиэхпит буоллаҕа. Эбэр оннугар көҕүрэтэр эрэ туһунан түргэнник саныыбыт да, көҕүрэтэрбит ол төһө сүөһү хаалла, дьэбдьиэ дириҥник өрө тыынна, улаҕа хайыста. Киргиэлэй Баппа Байбал диэн уолу икки солкуобайга икки күн наймылаһан судаарыскайдар сирдэрин оҕустарда, бэйэлэрэ көмөлөһүөхтэрэ Ньургуннуун баран мунньуһан биэр диэн дьэбдьиэҕэ эттэ. Бэйэтэ дыыдаһан наадатыгар чуораайылаата. Ньургун от мунньа бара охсоору Дьэкиим оҥорон биэрбит кыра, чэпчэки кыраабылын субу-субу илиитигэр ылар. Ийэтэ ыамын быыһыгар ыал тааһыгар бурдук тардан киэһэ окко кэтэр этэрбэс суулларан, күннүктээн соло булбат хойут утуйар эрдэ турар. Ынахтары иэппэт буолан аны түөртүүллэрин уураттылар. Күнүскү ынахтан киэһэ ыамҥа диэри судаарыскайдарга от мунньа бардылар. Бориславтаах Төбөлөрүн маҥан таҥаһын эринэн үрүҥ болотуна ис ырбаахынан кылбаҥнаһан кэлэннэр бастаан тугу оҥоруохтан булбакка холку-холкутук хааман хонтоҥ тостулар, онтон субууламмыт оту кэпсэтэн баллыгырһа-баллыгырһа түүрэ анньан икки тоһоҕоҕо ууран биир сиргэ тастылар, ол түгэҕэ. от түгэҕэ оҥордулар. Бугуллаабакка кэбиһэн барар дьон буоллулар. Атырдьахтара соҕотох, биирдэстэрэ оту илиитинэн көтөҕө-көтөҕө быраҕаттыыр, үллэҥэлэһэн дьэ үлэлиэх дьон дьэбдьиэ көрө-көрө күлэ санаата. Санаалара көммүтэ сүрдээх, Борислав эйэҕэһэ, сыстаҕаһа киһитинэн быдан ордукка дылы ол да буоллар Дьэбдьиэ Баһылай Уйбаанабыһы ордук ытыктыы саныыр. Кини мэнээк күлэн алларастыы саҥаран талыгырыы, оонньуу күлэ сылдьыбат, аҕыйахтык да саҥардар тугу эппитэ, хайдах хамнаммыта барыта киһи сүрэҕин-быарын ортотунан киирэр. Биирдэ эмэтэ күлэн мичилийдэҕинэ бүүс-бүтүннүү сырдыы түһэргэ дылы. Былысылаап наар кинини көнньүөрдээри араас көрүдьүөһү таһаартыыр быһыылаах. Онтон омурҕанныы олорон итииргээн дьэбдьиэ, бобуонньуктуу баана сылдьыбыт былаатын сүөрэн, суһуоҕун түөһүгэр санньыччы бырахта уонна дьонугар чэй кутуталаан биэрдэ. Муус умуһаҕар бөһүйбүт дьэдьэннээх көбүөрү таастыйалаах нэччэгэр тимир тэриэлкэҕэ көйөн уурда. Дьоно ону бэрт хамаҕатык сиэтилэр. Баһылай Уйбаанабыс аһыы олорон хаста даҕаны дьэбдьиэни кистии саба уһуннук одууласта, диринник өрө тыынан ылаталаата. Ол аайы дьэбдьиэ иэдэһэ итии-итии гынна, сүрэҕин туох эрэ имнэнэн тэһитэ кэйитэлээтэ. Симиттибитин биллэримээри киһитин диэки эрдээхтик утары көрүтэлээн ылла. Чыпчылыйбакка хоппуруос курдук күп-күөҕүнэн көрөн олорор хараҕар туох эрэ улахан соҥуйуу, дириҥ кутурҕан баарга дылы. Бу түгэҥҥэ тугу эрэ санаата буолла. Ыраах ол соҕуруу дойдутугар төрөөбүт сиригэр баҕар таптыыр дьахтара кэргэнэ эбэтэр ылыах буола сылдьар кыыһа баарын санаан кэлбитэ буолуо. Иккис күнүгэр эрдэ мунньан таһан бүтэрэн отторун түстүүллэр эрэ хаалла, дьоно түстүүр диэни билбэттэр эбит, ыла-ыла үрдүгэр быраҕалларын эрэ билэллэр. Ол иһин дьэбдьиэ Быласылаапка үттэрэн от үрдүгэр таҕыста дэхсилээн, тэпсэн чиҥэттэ уонна үмүрүтэн түстээн барда. Оо, үчүгэйиин! Оҕо эрдэҕиттэн от түстүүрүн олус таптыыра. Миитэрэйиниин от кэбистэхтэринэ түстээччи мэлдьи дьэбдьиэ буолара. Хотолдьуйан, долгулдьуйан биһик курдук күөгэҥниир күп-күөх от тыргыйан киһи муннун кычыгылатар. Кыркаҕа суох ыраас халлааҥҥа чаҕылыйан умайар сандаархай күн сыралҕана соҕурууттан илгийэ сапсыйар Сапсыйар сиккиэр тыал чараас сиидэ ырбааҕыны курдаттыы сайар сөрүүн тыына барыта дьэбдьиэ сүргэтин өрүкүттэ. Кини өрүтэ эккирии-эккирии үҥкүрүйтэлээн ылыан, саһыараччы күлүөн баҕарталаабыта. Кинини кытта тэҥҥэ үөрэн-көтөн дьоннору бэрт көхтөөхтүк үлэлээн, көппөрөҥнөһөллөр, кылгас атырдьаҕынан хардарыта ылан уух дии оту үөһэ быраҕаттыыллар, кытарчы буспут сирэйдэрэ алларааттан өрө хантаҥныыр. Бэрт түргэнник бүтэрэн харбаан тиһэх сүүмэхтэрин өрүтэ бырахтаатылар бырахтылар хоройон чөмчөйөн дьэ ылбычча ардахха сытыйбат үчүгэй түс буолла. Дьэбдьиэ бүтэн түһээри өҥөлдьүйдэ отон наһаа үрдээбит эбит. Дьулайан хайын булбакка турдаҕына Баһылай Уйбаанабыс кэлэн илиитин уунна дьахтар тугу даҕаны үгүһү санаабакка олоро түһээт даллайбытынан киһини көрдө көрбүтүнэн таҥнары сурулаата. Киһитэ хабан ылан күүстээх кэтит түһүгэр ыга кууһан атаҕын сиргэ тиэрпэккэ үс-түөрт хаамыы тэйиччи көтөҕөн илдьэн сымнаҕастык туруоран кэбистэ. Эйэҕэс баҕайытык утары көрөн туран долгуйбут истиҥ куолаһынан «Не больно?» диэн тугу эрэ ыйытта уонна кууспут илиитин ыһыктан кэбистэ. Ити барыта наһаа түргэнник буолла, этиэх бэтэрээ өттүгэр бүттэ, хаһан да хатыламматтык. Дьиҥнээх эр киһи эрчимнээх кууһуута. Дьэбдьиэ сүрэҕэ бөллүгүрүү мөхсөн, мэйиитэ эргийэн туймаарбыт курдук буолан, сүһүөҕүн ыһыктан тэмтэһэкэйдээн ылла. Василий Иванович өйөн кэлэн илиититтэн харбаата, төҥкөйөн сирэйин-хараҕын одууласта. «Что с вами?» куттанна быһыылаах. «Хорошо, ночубо», Дьэбдьиэ отууламмыт сирин диэки хаамта, кэннин хайыһан оту көрдө. Син өрө мөхсөн уһанан, уһанан, тупсаҕай баҕайы быһыылаах сүүрбэччэ бугуллаах төгүрүк оту кэбиһэн, чөмчөтөн кэбистилэр. Сарсын киирэн күрүөлүөх буоллулар. Баһыыба үөһэ баһыыбаны туттаран дьэбдьиэлээҕи атаардылар, көстүбэт буолуохтарыгар диэри илиилэринэн сапсыйа хааллылар. Судааркалаах алычыа сыл тахсар отторо оттонно, күөҕэ намчыта от да от. Ийэ, үрэххэ от сии киирдэхпитинэ, Аалычыкалааҕы ханна хаалларыахпытый? Өрүүнэлээҕи тутуҥ диэхпит, атын ыалга биэрдэххэ бостуой отторун сиэн кэбиһэн баран хоргутан, дьүдэтэн охторуохтара. Оччоҕо бэйэбит илдьэ барыахха ээ. Син этэ бу оту саас сиир гына. Ол эрээри кэбис туора дьон сүөһүтэ киирэн ырара кыбыстыыта эбэт. Үрэх ото соппоҥ буолуо. Бэйэбит сүөһүлэрбит хайдах кыһын туорууллар? Түөрдонус. Сэттэ көс Ыраах да сир буолар эбит, түүнү быһа хаамтаран лаҕырҕайдаттылар. Ыарахан ындыылаах ат үрүйэлэр бадарааннарын нэһиилэ туоруур ынчыктыы-ынчыктыы батыллан хаалымаары күүһүн муҥунан өрүтэ бидилгэхтиир. Сис суола наһаа кыараҕас мастар салаалара сирэйэ сирэйи сабаа да сабаа, арыт мутуктар түөскэ сырбатан түҥнэри охсо сыһаллар. Улаанчык хаста даҕаны сиргэнэн таныытын тыата-тыата ойуур диэки одуулаһан өрүтэ хороҥноото. Арааһа, эһэ баарын билэр быһыылаах диэн Ньургун куттана истэ. Түүҥҥү барыҥыйга түҥ ойуур иһигэр турар сыгынахтар улахан хара төҥүргэстэр эһэҕэ маарыннаан көһүннүлэр, сороҕор хамныырга үллэҥнииргэ дылылар. Биирдэ хараҥа ойуур иһигэр мас тыаһа өрө барчаланна. Ньургун сүрэҕэр айаҕар таҕыста, уҥуоҕа босхо барда, аҕатын ыга кууста. «Хайа доҕоор, куттанныҥ дуу?» Ити туох тыаһаата? Тайах туран барда, көрбөтүҥ дуо? Һуох, Ньургун хомойон аата. Тыыннаах тайаҕы көрүөн олус баҕарар. Күн тахсыыта үрэхтэрин баһын дьэ буллулар, оҕус хараҕа диэн көлүйэ үрдүгэр чэй өрүнэн аһаатылар, оттуур сирдэригэр тиийэллэрэ өссө да икки үс икки көс баар үһү. Күн уот Танарын кытта Ньургун аны утуктаан сордонно. Субу-субу аат самыытыттан суулла сыһар. Утуйумаары хараҕын муҥунан көрө сатыыр, суол кытыытыгар турар үөттэр тайахтарыгар бүк түһэн утуктуу олорор улахан баҕайы оҕонньоттор, эмээхситтэр буолан көстөллөр. Арыт абааһы кыыһа буолан өрө ыһыллан баттахтара арбайбытынан илиилэрэ сарбайбытынан субута саба түһээри гыналлар оччоҕо уол хук диэн дии түһээт уһуктан кэлэр. Күн ортолуута сис сэмэннээҕэ диэн суос-соҕотох ыал олороругар тиийдилэр. Үөлүллүбүт күөнэх сиэтилэр, уҥуоҕа суоҕун сөбүлээн минньигэһиргээн Ньургун бүтүн биир үтэһин охсон кэбистэ. Сис сэмэнэ чөлүгэр сирэйдээх кыһыл бытыктаах чыначчы туттан кэдэлдьийэн хаамар киһи. Иһиччит Байаҕантай сирэ ханна баарын ханан быыстааҕын ыйан биэрдэ, ыалтан ыраах эбит, онон сиргэ отууланар буоллулар. Ньургун үөрдэ, кини хаһан даҕаны отууга хоно сылдьан оттуу илик. Кинилэр чугастарыгар Дьүккэ Дьөгүөр диэн амыдай киһитэ оттуур эбит, отуута үтэн киирбит куула мас хайа тумсугар төгүрүк элгээн үрдүгэр турар. Сирдэриттэн тэйиччи да буоллар ол киһи таһыгар отууланарга быһаарыннылар, ардах буоллаҕына иһигэр олорор аһыыр гына киэҥ ат отууну туттан кэбистилэр. Сөрүүнүн сыта үчүгэйин. Ньургун иһирдьэ от тэлгэтэн баран үҥкүрүйбэхтээн ылла. Киэһэ хонук чэйдэрин өрүннүлэр, күн уота мөлтүүрүн кытта оҥоойу өрө кыынньан турда. Айах харахха кытта киирэн Ньургун ыксаата ытыы сыста уоһа болточчу хараҕа дьолточчу иһитэлээн хааллылар эр киһи буоллаҕын кытаат тулуй сотору ааһыа этиҥ үөрэниэ дэстилэр Дьүккэ Дьөгүөр элгээннэргэ кус элбэхтик төрөөбүт уонча хонугунан көҕөн оҕотун киһи сииһи куулаҕа куобах баар быйыл үөскээри гыммыт сотору туһах иитиэхпит диэтэ быйыл сайын тайах охторон сиэтэр инигин Киргиэлэй улахан булчут киһи диэн Истэр буолан Дьөгүөртэн ыйытта: «Биэрдэр баҕар амсайыы да этибит, бу элгээнтэн оҕолоох тайах уулаан тахсар эбит. Оттон Мөөмүкэй баар дуу?» Баар ахан бэҕэһээ ол уҥуоргу хордоҕоско киирэн биир аарыма тыатааҕы кымырдаҕас уйалаан тахсыбыта. Мантан ыла кымырдаҕас уйалаан тахсыбыта. Мантан ыла элгээннэргэ кус оҕолуура буолуо. Киирдэҕинэ оҕонньору бултаһан көрүөҥ дуу? Киргиэлэй киһитэ туох диирин истээри сэҥээрбиттии көрөн олордо. Киһи мас чохообултан чэйи сыпсырыйа-сыпсырыйа балай эмэ өр саҥата суох хараҕын чыпчылыҥната олордо. Ол бэйэтинэн бэринэн кэлэн биэрдэҕинэ эрэ киһи сананар кырдьаҕаһа. Кус, куобах, тайах баар диэбиттэригэр элбэх бултаах улахан сонун сиргэ кэлбиппит дии саныы олорон эһэ сураҕын истэн Ньургун салла быһыытыйда. Сарсыарда тураннар сирдэрин кэрийэн көрдүлэр, адьырыйан оттоот, сорох сиринэн Ньургун уунан тиийбэт сөкүтэ үүммүт киһи кыайан хардыылаабат үрдүк дулҕалардаах, охсорго кытаанах буолсу, сэтиэнэҕэ бэрт, хата бугул турбахтыыһык, этим алдьаныа диэн Киргиэлэй көнөтүттэн көрөн бэрт кыра сири чүөччэрдээн оҕуста. Ньургун көҥүскэ киирэн хаптаҕастаата, куулаҕа тахсан куобах ороҕун моонньоҕон үүнэн эрэрин көрүтэлээтэ. Биир элгээҥҥэ биэс оҕолоох Өндүкээн уста сылдьарын дулҕа быыһынан үөмэн киирэн чугас баҕайыттан көрдө. Киэһэ эмиэ ньаалаҕай сиэн сордоото. Хата сотору сиик түһэн хаптатта. Сарсыарда эрдэ көһүйэн Киргиэлэй нэһиилэ хамныыр буолан турда, киэһэнэн тэнийэн балачча сири оҕуста, сахсааһыннаах үрэх ото сытыйбат диэн омурҕан кэнниттэн Ньургуну от мустардылар. Уол аҕата бэҕэһээ охсубут сирин икки омурҕаҥҥа бүтэрэн кэбистэ. Киргиэлэй биэс сүүнэ бугулу туруорда, маҥнайгы бугулла чөмчөспүттэрэ көрөргө үчүгэйиин, улахан мунньааччы киһи эбит диэн Дьүккэ Дьөгүөр Ньургуну хайҕаата. Тумаралар алта уонча бугулланнылар бугулланнылар, охсуулара чугаһаата. Сирдэрин куһаҕана дулҕалааҕа хаалла, Киргиэлэй сарсыарда киирэн аҕыйахтык дайбаат дулҕаҕа хотуурун тууратын тосту охсон кэбистэ. Хаарын сытыы чэпчэки буускаппын алдьаттым диэн улаханнык курутуйда. Саппаас хотуурун уктаан тиниктэстэ, табан олордубакка хат-хат сигэлээн, ытаһалаан түкүннүктээн мөҕүстэ. Иккис омурҕаннара буолан чэйдээн бүтэн эрдэхтэринэ Дьүккэ Дьөгүөр үрэх халдьыытын диэки ыйда. Көрүҥ эрэ ол. Ньургун хайа түстэ сыыр иннигэр биир кугас сүөһү сылдьар. Оо, эһэ, Киргиэлэй өрө хонойдо. Ньургун сүрэҕэ бар гынна, кырдьык эһэ эбит. Төбөтүн сиргэ умса анньан баран хааман бөкүн үҥнүүр, сотору-сотору тохтуур, хордоҕоско мыычаар оҕо ороҕун хаһан үллэҥэлээтэ, онтон көҥүс үрдүгэр тахсан кэллэ, таҥнары бойбороҥноон өнньүөскэ киирэн иһэн тохтоон олордо, сүүһэ маччайан муҥур кулгаахтара ыраах-ыраах чоройон көһүннүлэр. Муннун чолоҥнотон салгыны сытырҕалыыр, онтон өрө хоройон икки илин атаҕын такыччы туттан киһи курдук турда, куулаҕа баар отууну дьону одууласта, ол курдук үрдүү-үрдүү намтаан биир сиргэ өр баҕайы олордо. Дьон кинини одуулаһан үлэлэригэр киирэллэрин умнан кэбистилэр. Манна кэлиэ дуо, Ньургун куттаммыт харахтарынан Дьүккү Дьөгүөр диэки көрдө. Кэлиэ даҕаны, Киргиэлэй хараҕа сирэйэ турбут, хаана кытарбыт, сибиэккэлээбит көрүҥнээх эмиэ Дьөгүөр диэки көрүтэлиир. Тугу көрдөөн кэлэр үһү, чэ, Тойон дьиэлээх сырыттын, Дьүккэ Дьөгүөр туран хотуурун ылан хадьымалын диэки хаамта. Ону көрөн эһэ хорос гына түстэ, онтон эмискэ түөскэ охсуллубут курдук тиэрэн анайан охтон иһэн өрүһүммүттүү эргиллэ биэрдэ, хааһаҕы быраҕаттаабыт курдук өрүтэ эһиллэҥнээн ырыых-ыраах ойон күөдэлгэхтэнэн сыыры өрө сүүрэн таҕыста, тыа саҕатыгар тиийэн эмиэ тохтоон олордо, онтон тииттэр быыстарыгар тыыннаах сыҥынахтыы хараараҥнаат, мастары кытта мас буолан иҥэн сүтэн хаалла. Ньургун отун аанньа муспата, хараҕа эһэ барбыт сирин диэки буһурук киэһэ буолан оҥоойу даҕаны олус таата киһини сатаан тыыннарбат үлүгэрэ. Тахсалларын чугаһар арай бэрт куһаҕан саҥа иһилиннэ. Оо, бу соругу хараҕым тэстээри. Ньургун көрө түстэ аҕата хотуурун уонна угун икки аҥыы тутан турар. Отууларыгар тахсан саҥата суох Уоттарын оттон чэйдэрин кыынньардылар Дьүккэ Дьөгүөр бу киэһэ ордук дьүккүөрдээхтик үлэлээтэ иккис туман түһүүтэ таҕыста. Дьэ доҕоор табыллыбатым, үөт төҥүргэһэ баарын көрбөккөбүн хотуурбун булгу охсон кэбистим. Хайа Дьөгүөр саппаас хотуурдаах буолаайаҕын киһитэ саҥарбата. Киргиэлэй кэрэспэхтээн баран Дьөгүөр диэки көрөн кэбиһэ-кэбиһэ бэйэтин кытта кэпсэтэрдии киһилии үчүгэйдик үлэлээтэр түөрт-биэс күн охсубут киһи бүтэрэр сирэ хаалла. Биир элэйэн бүппүт, эн күүскүн тулуйбат эргэ хотуурдаахпын, бу куһаҕан сиргэ хотуур алдьанара кэмнээх буолуо дуо, бэйэм оҥорон бэйэм олорон хаалыым. Чочоҕо дойдулуурга тиийиллэр. Киргиэлэй саҥата суох атын тутан аҕалла, алдьаппыт хотуурдан туоһунан суулаан төргүүлэннэ. Дьэ Ньургун бу түүн отуугар соҕотоҕун хон, сарсын хойутаан да буоллар эргийэн кэлиэн бэҕэһээ охсуллубут оту мунньан кэбис. Ардах кэлээри гыннаҕына бугул оҕолоро гына кыайаргынан чөкөтөлөөн көрөөр. Ньургун отуугу тугар киирэн оҥостунан сытта, хараҕыттан мааҕын көрбүтэ иһэ тарахпат, отуу баарын, дьон баарын көрбүтэ онон түүн кэлэрэ буолуо диэн куттанна. Туран отуутун ааныгар икки тоһоҕону туора аста, бэркэ кичэйэн таҥаһынан отунан бүөлээтэ, аттыгар сүгэни кэккэлэһиннэрэ уурда, быһаҕы хоонньугар уктунна, утуйбакка сэргэхтик иһиллии сытта. Халлааҥҥа Эһир хооҕургуур куулаҕа өллүргэлээх уһуутуур санаатыгар эһээ тиҥилэҕин тыаһа иһиллэргэ дылы. Сарсыныгар үтүө күн буолла. Уол отун мунньан ыраатыннарда, киэһэ омурҕан кэлбитэ билиминэ хаалла, Дьөгүөр чэйин өрөөт, саатын ылан бэрийдэ, сотто. Доҕоор, улахан киһини кытта кэпсэтэрдии Ньургуҥҥа эттэ. Ити үрүйэ төрдүгэр бу сарсыарда оҕолоох тайах киирэн аһаан тахсыбыт. Ырааппатаҕа буолуо, мин сискэ тахса сылдьыам. Киэһэ чэйгин өрөн уураар. Аны Ньургун суос-соҕотоон хаалла. Эһэтин санаат куйаҕата күүртэлээтэ, отуутуттан араҕыа суох киһи аҕата мөҕөрүттэн куттанан киирэн отун муспута буолла, хараҕа халдьаайы диэки хаһан эрэ тахсан кэлэр дии саныыр. Өрт буруотуттан уота өспүт күн кытарбыт хобордоох курдук төгүрүйэн аллара санньыйан истэ. Үөн күрдьэҕэ сүрдэннэ ордук күйүгэс наһаалаата. Арҕаа элгээн кытыытынааҕы үөттэргэ чаччыгыныардар саҥалара чап-чап Чардырҕас буолла, тураахтар айманнылар, Ньургун ол диэки көрбүтэ били кугас эһэтэ ыарҕаттан тахсан уу диэки хааман типсириҥнээн эрэр. Уол кыраабылын ыһыктан кэбиһээт отуутугар ыстанна, сүгэтин быһаҕын булла, отуутун иһигэр дьылыс гынна. Суох манна кэллэҕинэ хайдах да сатаан көмүскэниэ, быыһаныа суох, отуутун соҕотохто тоҕо тардыаҕа. Саатар саа суох, уол ыксаата, тыаҕа мэнээх киһитэ барбыт сирин диэки ыстаныан санаталаата сотору оҕолоох өндүкээннэр саҥалара айманна, өтөр-өтөр уу тыаһа өрө биллигирии түһэр кус оҕотун эккирэтэр буоллаҕа. Билигин бэттэх туоруура буолуо хайдах быыһаныахха дьон былыр маска ыттан эһэттэн быыһанар сурахтаахтара уол сүгэтин быһан туппутунан куулаҕа ыстанна болдьохтоох курдук хайа тэллэҕэр биир улахан өкөгөр тиит турар эбит онно ыттаары гыммыта аллараа мутугар илиитэ тиийбэтэ хатаастан тахсыан сүгэтэ быһаҕа мэһэйдиир өй булан талах быһа охсон ылла сүгэтин нотуруускалыы өттүгэр баанан кэбистэ, быһаҕын этэрбэһин оһугар укта. Эмэх төҥүргэһи туура тардан ылла, онтон салҕанан суон мутугу харбаат ыйаастан, атаҕынан хатырыктартан тирэнэн мутуктарга тиийдэ. Тииккэ ытта үөрүйэх киһи быһыытынан мутук тар быыстарынан моҕотой курдук өрө хатаастанна чаас тиит ортотугар тиийдэ дьэ уоскуйда. Отуута бу анныгар чугас турар элгээн уута ол килэйэн көстөр эһэ биллибэт арай манчаары быыһыттан тыһы көҕөн маатырҕаабытынан өрө көтөн сарахаччыйан таҕыста онтон чугас тиийэн окко түстэ саҥата оҕолорун ыҥырар эһэ ууну кэһэр тыаһа бу баар курдук иһиллэр арыт ууну охсон бир гыннарар балай эмэ буолан баран эһэ Киргиэлэй хотуурун алдьаппыт сиринэн хадьымалга тахсан кэллэ уутун илгиһиннэ отуулар диэки хайыһан муодарҕаабыттыы одуулаан Одуулаһан өр олордо, оттон киһилии икки кэлин атаҕар турда, ол-бу диэки сытырҕалаата уонна туохха да кыһамматах курдук отуулары көрөн кэбиһэ-кэбиһэ хадьыма устун хааман баадьайан Ньургун кыраабылыгар тиийдэ, муннунан анньыалаата, онтон харбаан ылан от мунньардыы туттан туора садьыйбахтаата, булгу тардан кэбистэ. Кэлэйбиттии ыраах илиттэ уонна эмиэ отууну көрдө-көрбүтүнэн бары бакыгыр атахтарын үмүрүччү үктэтэлээн бытааннык хааман хасхардаталаан кэлэн уонча саһаан сиргэ тохтоон төбөтүн сиргэ ууран өр баҕайыс хаптайан сытта. Онтон туран уот оннугар кэллэ, сиэбит кустарын уҥуоҕун кынатын булан тиниктээтэ, миини, хааһыны буһарар алтан солуурдары тиҥсирийдэ уонна туһата суох иһит диэбиттии ыраах туора үргэн кэбистэ. Оллооҥҥо турар чаанньыгы сүр күүскэ тоҕо охсон түһэрдэ. Туора хаһыйда, Ньургуннаах отууларын диэки көрүтэлээтэ. Онтон бэркэ сэрэнэн отуу кэннигэр тиийдэ, өйүө баар сирин тиҥсиҥнээтэ, оту туорута хаһыйда, бурдуктаах хааһаҕы хостоон таһаарда. Иннигэр ууран муодарҕаабыттыы кыҥнайа-кыҥнайа одууласта, онтон тииһинэн тыҥыраҕынан түһэн тоҕута тарта. Мээккэ бурдук бурҕаҥнаата. Ону муодарҕаан тохтоон одууласпахтаан баран хапсыччы охсон кэбиһээри хааһаҕы икки баппаҕайынан биэрдэ, бурдук бурхас гынна, онтон соһуйан уух диэт эһэ туора ойдо, сирэйэ түүтэ бүтүннүү бурдук буолла. Илгистэ-илгистэ куттанардыы хааһаҕы тула хаамта, онтон өрүһүспүтү хайыта-тырыта тардан бурдугун барытын бурҕаҥнаабат буолуор диэри сиргэ ыһан кэбистэ. Отууттан лэппиэскэ аҥарын булан таһааран сиэтэ. Топпото быһыылаах отууга киирэн тугу эрэ көрдөөн сүргэйдэ, сотору арыылаах тууйаһы тутан таҕыста, туоһун хайа тардан баран оҥосто сытан салаан киирэн барда. Ньургун эһэни одуулаһарыгар буолан хараҥарбытын билиминэ хаалла, киһитин кэтэһэр да кэтэһэр, аҕата эмиэ бу киэһэ кэлиэх буолбута хайалара да биллибэтэ, хаһыытаатахха эһэ соһуйан сүүрэн хаалар дииллэр. Онон күүскэ кыланыан саныы-саныы баарын биллэриэн куттанан хамнаабакка биир суон мутукка тиитин ыга кууһан олордо. Дэлби ыһылайда, дьагдьайда, эһэ тууйаһы иннигэр бобо тутан сытан арыыны салыырын көрө-көрө уол кыһыйа саныыр. Арай саалаах буоллун, кыҥаан-кыҥаан баран сүрэххэ ытан бар гыннардын, эһэ тиэрэ таралыйа түстүн, оо, дьэ төһө эрэ дьон сөҕөр-махтайар этилэр. Үрүйэттэн тымныы салгын аҥылыйда, ырбаахынан олорон Ньургун тоҥон барда. Хараҥа улам хойдон эһэ борооно эрэ көстөр буолла. Дьоно кэлбэтилэр. Уол ыксаата, эһэҕэ сиэтээри миигин соҕотохтуу бырахтахтара дии санаата, ытаан хараҕын ууту субуруйда. Санаатыгар аҕата кэлиэхтээх сирин диэки одуулаһар туох да биллибэт. Арай элгээннэргэ кустар маатырҕаһаллар, түүҥҥү өрүмэччилэр тирии кынаттар адьас аттынан тиритэ сиритэ көтөн тир-тир гынан ааһыталыыллар, арааһа үрдүгэр түһээри гыналлар. Уол өрө мөхсө олорон биирдэ өйдөөн көрбүтэ ыарахан сүгэһэргэ таҥхаччы баттаппыт киһи умса дьүккүйэн эһэ баарын билбэккэ билбэккэ отууга чугаһаан эрэр эбит. Эһэ киһини билэн хаптайыаҕынан хаптайан боругуйга балыттарын сири кытта сир буолан хаалла. Арааһа саба түһээри гынна быһыылаах. Дьөгүөр, эһэ баар! Ньургун хаһыытаан бытарытта. Киһи саатын хаптан ылла, эһэ үрэх үөһүн диэки аҕыйахтык ойон уҥуор туораат көстүбэт буолла. Ньургун дьэ хараҕаһырдаата. Мутуктан мутукка мүччү-хаччы үктэнэн түргэнник хатыгырайан сиргэ түстэ киһитигэр тиийдэ. Кырдьаҕаспыт манна көҥүл көрүлээбиттии Дьөгүөр сүгэһэрин түһэрдэ. Тумаралар отууларын эргийэн көрдө. Эһигини атаҕастаабыт. Хата эн эр бэрдэ эбиккин мэнээк сүүрэн хаалбатаххын чэ уотта отун эттэ буһарыах. Дьөгүөр үрүйэ баһыгар байтаһын тыһыны охторбут, тыһаҕаһын куоттарбыт Эһэ хомуру охсубут солурчаҕын көннөрөннөр сууйаннар киһи харытын курдук суон, сыалаах быысаһы үөс тардары буһараннар тото аһаан утуйаллара буолла, Дьүккэ Дьөгүөр туох да саҥата суох отуутугар киирэн сытта, Ньургун киһитигэр олус кыһыйда, миигин кытта киирэн сыт диэрэй диэн кэтэһэ сатаабыта олох таас сүрэхтээх оҕону аһыммат киһи эбит, амтаһыйбыт эһэ түүн хайаан да кэлиэ, адьырҕа кыыл барыта уоттан куттанар дииллэр, кутааны отто-отто түүнү быһа утуйбакка олоруо этэ да бэлэмнэммит маһа суох, бу хараҥаҕа мас була тыаҕа барыан дьулайар. Уот маһа баранна, төлөнө мулунна, чоҕо эрэ сирэлийэ сирэлийэ сытта. Тула өттүттэн хараҥа саба барыйда, ууттан халыйан тахсыбыт сииктээх туман тымныы тыына аҥылыйда, дьүккэ дьөгүөр утуйан муннун тыаһа баччыгынаата. Ньургун быһаҕын сүгэтин аттыгар уурталаан, үтүлүгүн бэргэһэтин кэтэн тоҥумаары сонун эҥэрин бобуччу кууһан, кумунуоҕунан кумунан төҥүргэс курдук уотун аттыгар чөкөйөн олордо. Хаһан эрэ кэлэн айаҕын аппытынан, тыҥыраҕын сарбаппытынан эһэ үрдүбэр түһэр дии саныыр. Тулатын кэтэнэр, үрэх үһүс тумана өрө үллэн тахсан саба бүрүйдэ. Уол көхсөн ухарыйан утуктаталаан, баһа босхо баран түөһүгэр түһүтэлээн эрдэҕинэ эмискэ олом. Диэки уу тыаһа өрө барылыы түстэ, Ньургун сүрэҕэ айаҕар таҕыста ойон турда киһитигэр ыстанна, эһэ иһэр, турар оҕус, һук диэт киһитэ олоро түстэ улаҕатыттан саатын харбаан ылла, отуутун быган, отууттан быган тула көрүтэлээтэ. Ньургун отуу түгэҕэр түһэн саһан ньыкыллан олордо, киһибит кэллэ диэт Дьөгүөр саатын туппутунан отууттан таҕыста. Ат туйаҕын тыаһа либиргээн кэллэ, Киргиэлэй саҥата иһилиннэ, хайа доҕоор бу хайдах буолан сааҕын кыбына сылдьаҕын? Ээ, ити уолуҥ эһэ иһэр диэн киһини кусаутно, ол туох буоллаҕай, хайа бу отуубут тоҕо суулунна? Ээ, бүгүн тыатааҕы ыалдьыттаан. Тыый, Киргиэлэй кураанах хапсыллан сытар бурдуктаах хааһаҕын ылан итэҕэйбэтэх. Тии эргим-ургум тутта, онтон арыылаах тууйаһа хампарыйан сытарын көрдө. Оттон эһиги ханна баран Дьөгүөр уоту отто, тайах өлөрбүтүн кэпсээтэ. Уоту оттотто. Сарсыарда туран Дьүккэ Дьөгүөр тумара атынан иккитэ кырынан тайаҕын этин киллэрдэ биир бууту Киргиэлэйдээххэ биэрдэ, дьонугар сибиэһэй кыыл этин сиэтэр, аатыран бэйэтэ амыдайдыыр буолла, тумаралар икки омурҕаҥҥа отторун мунньан бугуллаан бүтэрдилэр, эттэрин ыҥырдан сис сэмэннээҕэр таҕыстылар. Ньургуну ыалга хаалларан баран Киргиэлэй өйүө ылына, тайах этин дьонугар амсата эмиэ дойдулуур буолла, төһө кыалларынан түргэнник сылдьыам, сарсын киэһэ эргиллиэм диэн барда. Күн ырдьайа киириитэ үрэх сир анысхан тыына салгыйбытынан барда, туох ханнык иннинэ элгээннэр урут дьагдьайаннар маҥнайгы туманнарын түһэринэн түү суорҕаны бүрүммүт курдук үллэччи сабынан кэбистилэр. Им сүтүүтэ туман улам тэнийэн, от үрдүнэн устан сотору үрэх иһэ бүтүннүүтэ үүт күөл буолла. Онтон халыҥаатар халыҥаан, үллэҥнии-үллэҥнии үрдээн, үөттэри бүрүйтэлээн тумуллары хаххалаталаан хара тыаҕа тиийэ халыйан таҕыста. Киргиэлэй үрэх баһыгар тиийиитигэр халлаан лаппа хараҥарда. Били олоҥхоҕо этиллэр барбатах балык миинин курдук бадыа бүдүө дойдунан айаннаан иһэргэ холунна. Хайдах эрэ тыына-быара хаайтаран барда. Көхсө кыараата, санаата ыараата, аан туман ортотугар киирэн муна сылдьар курдук сананна. Кини олоҕор ханан даҕаны сырдык сыдьаайара көстүбэт, түүҥҥү түҥ балайга түлэс-балас түһэ сылдьарга дылы. Барыта сатаммат, барыта табыллыбат, бэл сири сатаан таттарбат, оту сатаан оттообот, көрсүбүт эрэ барыта ону санатарга дылы күн курдук санаабыт Тэрэнтэй оҕонньорун кэлэттэ өссө өстөстүлэр буолаары буолан өһүллүбэт өстөһүү. Дьэ уонна хайдах киһи буолан дьоҥҥо сээн дэтэн сылдьар. Атын миинэн айаннаатар эрэ арааһа аттарын саныыр аххан бэйэтэ тугу да тобулан толкуйдаабакка мэйиитэ таах үллэҥнии көхсүн ухарыйан истэ. Онтон улам түҥ-таҥ баран ханна эрэ аллараа дойдуга түҥкэлийэн түһэн эрдэҕинэ уун-утары муҥур тиит саҕа абааһы уола арбас гынарга дылы гынна уонна хатыылаах баҕайы ытыһынан сирэйин таһыйда. Киргиэлэй сарылаабытынан сирэйин хаптан ылла. Номнуо сискэ тахсыбыт умсары көйбүт тиит лабаата охсон охторо сыспыт. Тулатыгар туман суох, хараҕа дьэ сырдыырга дылы гынна. Түөрдөн биир. Тумара Киргиэлэй үрэхтэн маҥнайгы тахсыытыгар дьиэтигэр кэлэн аһаат хотуурдарбын кыам ууска тууралатабын диэн хоммокко да эрэ Чуораайга ааспыта чугастыы Өндүрэй ууска илдьэн оҥоттор диэн Дьэбдьиэ эппитин ылымматаҕа улахан уус үчүгэйдик тууралыа диэбитэ. Дьэбдьиэ эдэр дьахтар эрэ хоммокко ааспытыгар иһигэр кыратык хомойо санаабыта да от үлэтэ былдьаһыктаах уонна оҕото үрэххэ соҕотох хаалбытыгар тиэтэйэригэр сөп диэн соччо санаатыгар туппатаҕа. Сайылыктарбын аҕынным, таарыйа ыанньыктарбын көрүөм бу хобороонньоҕо баран иһэбин диэн нөҥүө күнүгэр долгууса тэлиэгэлээх аттаах, куучар киһилээх Илибиэтэ эмээхсин нэлэйэн-хотойон сылдьан ааспыта. Туох да үөнүн-күрдьэҕин быктарбакка эйэҕэстик кэпсэтэн аһаан-сиэн асхарыйан астына ыалдьыттаан бүтэн бараары олорон эппитэ: «Хотуой, ханна утуйаҕыт тахсан сөрүүн сиргэ олоро түһэн сээкэйдэ кэпсэтиэх» Туох этэрдээх буоллаай дии саныы-саныы Дьэбдьиэ эмээхсин эмээхсин утуйар хоспоҕор батыһыннаран таһаарбыта. Хомуллубут таҥастаах, суҥ сөрүөлээх хаптаһын орон хотос гына түһүөр диэри олорунан кэбиспитэ өрүтэ үрэн кэбиһэ-кэбиһэ тыынан баһыахтаан уускуйа түһэн баран эҥээриччи ыйыппыта. «Хотуой, эргинээн хайдах олороҕут?» Дьэбдьиэ соһуйан көрө түспэтэ. Туох диэн хоруйдуоҕун билбэккэ эмээхсин тыган курдук дыгдаччы буспут сирэйин одууласпыта. Эриҥ кырбаабат, атаҕастаабат дуо? Эчи суох. Баччааҥҥа диэри тоҕо бэргэһэлэммэккитий? Хайдах эрэ түгэн булбакка. Быһааскыттан ол түгэн хайдах көстүбэт? Үлэ-хамнас хобулсайдаҕына сотору бэргэһэлэнэ киириэхпит диэн сылдьабыт. Бэргэһэтэ суох эр ойох буолуу былыргынан аньыы, аныгынан сиэргэ-майгыга баппат түктэри быһыы. Дьон сүөргүлүүр суоллара. Төһө да нууччатымсыйбыт иһин суут-сокуон, сиэр-майгы диэн баар, мээнэҕэ тыл хоммот, тыала суох мас хамсаабат. Истэ-истэ ааранан мин кулгааҕым кулукута туоларыгар тиийдэ, тулларыгар тиийдэ. Ол туохтан? Чуораайы иһит туолла, Киргиэлэй Дыыдас атыыһыкка көмөлөһөр аатыран киирэ-киирэ Лааһар дээдэриннээххэ хонор сүтэрдэһэллэр. Лааһар онно-манна сорудахха ыыта-ыыта арыт арыгылатан охторо-охторо үчүгэй настайаны Дыыдастыын иккиэн ойох оҥостоллор диэн ыкса ыаллар кэпсииллэр. Кэм олохтоох буолан дьон итиччэ кэлэйэн сөҕөн-махтайан сэһэн оҥостон эрдэҕэ. Эдэр дьахтар өссө биирдэ олоҕун алдьаннаҕына үсүһүн эргэ баран олох олороруҥ биллибэт. Эһиги арахсаргытыттан мин тугу даҕаны туһаммат суолум буолан баран билэр оҕолорум ааттара алдьаныан, сурахтара сууйуллуон баҕарбаппын. Дууһам ыалдьан, суобаһым батарбакка соруйан анаан-минээн кэлэн эттим. Бэргэһэлэммэт буоллаҕына арахсан хаал. Бэргэһэтэ суох одьулуун ойоҕунан сылдьан туох таах күөрт ыт күлүүтүгэр эриэн ыт элэгэр барыаҥ. Эппэтэҕэ диэйэҕин, чэ этэрбин эттим, хойутаар гынным, барыым. Илибиэтэ эмээхсин өрө таттараары суон бэгэччиктээх кылгас харытын ууммутун дьэбдьиэ көрбөтөҕө буолан тахсан барда. Түөттүүр ыам ааһыыта Чуораайыттан Киргиэлэй тахсыбыта орто холуочук этэ, куораттан дыыда сатыыһыт уола аах тахсаннар аска үлэгэ төбөм оройунан түстүм диэн арыгылаабытын быһаарбыта буолбута. Кыам уус барахсан бэркэ кыһаллан хотуурдарбын хаһан да алдьаммат гына тэһиин, балык тимирдэтэлээн тууралыы охсон биэрдэ. Киргиэлэй эрэ кэлбитин көрбөтөх-билбэтэх курдук хаҥас ороҥҥо иистэнэ олорор дьэбдьиэҕэ иҥээҥнээн тиийбитэ албыннаһардыы көрүтэлээбитэ. Чэйдээт ааһабын, оҕобут соҕотоҕун тэһийиэ суоҕа, киһитэ сотору амыдайдыыр тыллааҕа. Дьэбдьиэ тугу да хоруйдаабатаҕа. Киргиэлэй дьон көрбөтүнэн дьахтары синньигэс бирииттэн кууспута уонна сибис гынан хоспохпутугар тахсыах диэбитэ. Дьэбдьиэ киһи илиитин туора садьыйан тилигирэччи хааман тиийэн сойбут сылабаага чох уган сапс сыпсыны талырҕаппыта саҥата суох тыастаахтык быраҕаттаан ас бэлэмнээбитэ уонна таһырдьа хоспоҕор тахсыбыта. Сотору Киргиэлэй батыһан тахсан буруйдаахтык туттан аттыгар кэлэн олорбута ойоҕун сирэйин-хараҕын одууласпыта. Дьон күндүлээн-маанылаан кыратык аһаатым, онно туох куһаҕан баарый, тоҕо кыыһыраҕын? Ол күндүлүүр-маанылыыр ыалгар букатын олорбоккоҕун, үчүгэй настайа хоонньоро сыппаккаҕын тоҕо манна кэлэҕин? Тыый, туох диигин Киргиэлэй өрө көрө, өрө көрө түспүтэ. Аны күнүүһүт буолбуккун дуу? Тоҕо күнүүлүөхпүнүй? Бэргэһэлээх ойох буолбатахпын, ол Настайа курдук үчүгэй дьүһүннээх, үтүө-мааны хотун да буолбатахпын. Аҥала тыа дьахтарын иистэннэрээри, эстэрээпэ оҥостоору эрэ албыннаан ойох ылбыта буолбуккун билбэккэ сылдьар эбиппин. Дьэбдьиэ ойон туран былаатын баанаат таһараа ыалыгар тахсан барбыта. Киргиэлэй дьиэҕэ киирэн аһаабыта буолбута, балай эмэ өр кэтэспэхтээн баран атын ыҥырданан, баахыла алаадьы оҥоһуллан, сүөгэй кутуллан эрдэ бэлэмнэммит өйүөлээх тымтайы үгэхтэн булан төргүүлэммитэ. Дьэбдьиэ киирбит ыалын диэки хайыһан көрө-көрө алааһы ортотунан аадьу хаамтаран үрэхтиир суолугар киирбитэ. Дьэбдьиэ туохтан итиччэ кыыһырдаҕай тоҕо күнүүлүүр буоллаҕай хоммокко ааспытыттан буолуо дуо? Киргиэлэй бэйэтэ даҕаны хонон ойоҕун сылаас хоонньугар сынньанан ааһар баҕалааҕа. Ону баара биир уталыйбат сүрүн наада кыһалҕа олуйбута. Дыыдас атыыһыттыын кэпсэтиилээх этилэр. Киниэхэ ааҕын буолан сайын арыы ыҥырдан сүөһү үүрэн киирэн куоракка атыылыах атыылыахтаах этэ. Ол иһин арҕаа нэһилиэктэри кэрийэн 30 байтаһыны сүүрбэччэ буут арыыны ыларга кэпсэппитэ. Кураан сайын буолан сүөһүнү лаппа чэпчэкитик кыайыылаахтык кэпсэтэн ылатталаабыта. От үлэтин үгэнин саҕана баһаарга эт арыы сыаната үрдээччи, онон табылыннаҕына лаппа туһанар барыстанар кыахтааҕа. Төрүт даҕаны үрэххэ оттуу киирбэккэ куораттыыр баҕалааҕа. Ону ойоҕун санаатын толорор эрэ баҕаттан күһэллибитэ. Уонча хонукка сүүсчэкэ бугулланаат, атыыласпыт сүөһүлэрин хомуйан куоракка ааһар былааннаҕа. Онтуката уларыйаары гынна, кыам ууһунан сылтаҕыран сотору үрэхтэн тахсыан куоракка ааһыам диэн кэпсэтиини бигэргэтээри чуораайылаабыта, сатахха арыгылаан кэбиһэн ойоҕор эбии буруйу оҥордо. Чэ, үрэхтэн таҕыстахха барытын быһааран кэпсээтэххэ, кыыһырбыта ааһыа дии санаан Киргиэлэй уоскуйбута. Хата, холуочуйбута ааһан дэлби утуктаан сиһэ, сиһин эһиилэ туораабыта хаста да мутукка түҥнэ таттара сыспыта. Үрэх баһын булаат атын уоскута таарыйа кыратык сынньанан түһээри сиргэ тиэрэ түһэн сыппыта. Устунан утуйан хаалбыт этэ, онон отуутун түүн үөһэ ааһыытыгар булбута. Киргиэлэй дьыалатын баһа эбии хантайан иһэр. Аны өйүөтүн эһэ сиэн, өйүө киллэринэ тахсан истэҕэ. Отугар өссө уһуур буолла, икки күнэ таах хаалар. Дыыдаска түөрт-биэс хоноот тахсыам диэбитэ. Кэтэһэн көрөн баран кыыһырдаҕына атын киһини ааҕынынан кэпсэтиэ эбэтэр лааһарын ыытыа. Бостуой оту кытта бодьуустаһан хаалла. Хайдах эрэ үрэххэ төннүбэккэ бу таксыынан куораттан хаалбыт киһи от үлэтэ бүттэҕинэ, сыана түстэҕинэ аны ночоокко бардаҕына даҕаны көҥүл. Хас да түүн аанньа утуйбакка Киргиэлэй улаханнык сындалыйда. Ол да буоллар дьэбдьиэтигэр тура илигинэ тиийэр баҕаттан сүрэҕэ тэбэн атын күүскэ айаннатта. Күн тахсыыта алаастара көһүннэ Киргиэлэй атын сойуппакка эрэ олбуорга ыытаат аргыый тиийэн хоспох аанын тоҥсуйда. Кимҥиний? Мин. Киһи аргыый хоруйдаата. Дьэбдьиэ саҥата суох турбакка сытта. Тоҕо аспаккын? Тоҕо тураҕын чуораайыгар, настайаҕар аас. Акаарытык саҥарыма, ас. Дьахтар аан олуурун ыларын кытта Киргиэлэй тэлэйэ баттаан иһирдьэ киирдэ. Өйдөөх киһи акаары дьахтаргы тоҕо наадыйаҕын дьэбдьиэлэс гынна. Киргиэлэй төбөтүн хам туттан оронугар олорбохтоон баран таҥастыын тиэрэ түһэн утуйан хаалла. Күнүскү ыам саҕана Дьэкиим киирэн Киргиэлэйи уһугуннарда. Хайа бу тоҕо төннөн таҕыстыҥ? Киргиэлэй өйүөтүн эһэ сиэбитин кэпсээтэ. Балаҕаҥҥа тахсыбыт ойоҕо суох, илин сайылык ыалыгар барбыта дэстилэр. Дьиэтигэр тардыллыбат бурдук суох эбит. Инньэ гынан буут кэриҥэ хаппыт дьаарысса баарын ыҥырдан үрүҥ торбос сайылыгар барда. Сэппикэй оҕонньор онно хобороонньоҕо бурдук тардааччынан тирии имитээччинэн сайылаан олорор. Таас тыаһыырын истэн Киргиэлэй чуо аҥар эҥэрэ суох эргэ балаҕаҥҥа тиийдэ, бүтүннүү бурдук буолбут Сэппикиэй оҕонньор Киргиэлэйи көрөөт тириппит харчаҕай сүүһүн сотто-сотто утары хааман кэллэ. Табаахсыт даҕаны буолбат буолаҥҥын сытыйбыт уҥуоҕа тардаммын сөтөл киирэн өлөрдө. Хобороонньо хотун атыыһыт күтүөтүттэн талбыт табааҕын таһааран тардар, оттон хамначчыттарыгар атыыга барбатах түүнүгүрбүт табаах уҥуоҕун хомуйан таһааран туттарар уонна босхо чэй иһэҕит, босхо табааҕы тардаҕыт диэн ыгыталыыр. Оҕонньор саһан тухары хайдах кинилэргэ хам хатанан сылдьаҕын арахсан хаалбакка, оҕото-уруута суох оҕонньордоох эмээхсин хайа даҕаны ыалга сыһыннаххытына хамныыргыт тухары айаххытын ииттиэ этигит. Ээ, ким билэр, үөрэнэн хаалбычча ини эдэр сааспытыттан мантан атын олоҕу олорботох, Кинилэртэн атын ыалга сылдьыбатах буолан эчи ханна барарбытын санаа санаабыт да хоппот. Быһаас Сомоҕолой барбытыгар эһиги арахсыбыккытыгар бэркэ көҕүйэн баран хаалбыппыт. Атын баайга барыахпыт иһин үлэбит-хамнаспыт хаалбыт дьоммут. Дьадаҥы ыалга сыстыаҕа айах адаҕатын атах бохсулҕанын курдук саныахтара. Сорохтор оннооҕор төрөппүт Ийэлэрэ, аҕалара түөһэйдэхтэринэ эҥин тылларын этэллэр, үтүрүм-хатырым туталлар, оһох кэннинээҕи орону ичэҥнээх муннугу буллараллар. Ити да абааһы кыыһын курдук илгиһиннэр хобороонньо кыра эрдэҕиттэн билэр буолан син арыт аһынар, аспытын-таҥаспытын харайар ээ, өллөхпүтүнэ оттон буорга буккуттараа ини. Кыра бурдук таттара аҕаллым, кимтэн бүгүн боппууда мээккэ бурдугу булабын. Чугаһынан тардыллыбыт бурдук кимиэхэ да суох, арай хобороонньоҕо эрэ баар, киниттэн көрдөһөн бурдуккун хаһыытаппытынан даҕаны тардыам, атын киһиэхэ тардарбын хотунум көҥүллээбэт, кыратык харах таһаарыныам, чэй табаах гыныам этэ. Ону баара кэлбит дьону таһынан кыйдыы олорор. Эн кэлбиккин көрө илик буоллаҕа дуу, хайдах баччааҥҥа дылы манна тэлэкэччийэн киирбэккэ олордоҕой. Ити саҥа дуораана сүтэ илигинэ таһараа дьиэ халҕана аһыллаат лип гына сабыллыбыт тыаһа илиннэ, эрчимнээх тиҥилэх тыаһа бэттэх кэлэн иһэн тохтоото. Оҕонньоор, киирэн аһаа, ыҥыттарыы көрдөөн олороҕун дуу? Чэ, тахсыах. Сэппикэй бурдугун тэбэннэ, тумараны көрөөт хобороонньо соһуйбуттуу дьигис гынна: «Хайа бу Киргиэлэй кэлэн олорор эбиккин дуу, биһиги аһаммыт модьоҕотун атыллаабакка андаҕайбытын дуу тугуй?» «Ээ, суох бу Сэппикэйгэ кыра наадалаах этим тиэтэйэ сылдьабын. Төһө да тиэтэйдэргин чааскы чэйдэ иһэн бар, манна ким да ытырыа суоҕа, хаһан эрэ олорбут оронуҥ, аһаабыт остуолуҥ баар этэ дии. Дьиэҕэ киирбиттэр остуолга сылабаар оргуйбутунан өрө бургучуйа турар арыылаах үрүмэ, дьиэннээх хайах, атын да ас талбыта тардыллыбыт. Бу сүптүр мин кэлбиппин көрөн ас бэлэмнээбит туох буолан бачча үөһэ тэһиннэ буолла дии санаата Киргиэлэй. Урут элэригэр эр киһиэхэ иҥээҥниир, эрэкэдийэр кэмигэр арыт бу курдук тимэҕэ сөллөн дьоно суоҕар ас бастыҥын тардан аһатара, абааһы кыыһын курдук эмискэ амараҕа киирэрэ таптал туһунан тыл быктарыыта уонна хайаан даҕаны киһи буолбат кэскиллээх, олох олорбот оҥоруулаах уһун сордоох мин эрэ баарбын диэн муҥнанан сороҕор ытаан түмүктүүрэ. Киргиэлэй хаһан даҕаны киниэхэ санаатын уурбат, сүрэҕэ сыһыйбат этэ, хата төттөрү хас саҥарбыта оттубута барыта тириитин таһынан киирэрэ. Үгүс үгэтэ хоһооно суох эйэҕэстик кэпсэтэн дьиэ эргиннээҕинэн сэһэргэһэн аһаан бүттүлэр, хобороонньо бэйэтин саппыйатын биэрэн Сэппикиэй оҕонньорго хатан сэбирдэх табааҕы тартарда, оҕонньор чэчэйэ-чэчэйэ омуннаахтык оморбохтоон баран кэнники тардаары хамсатын уотун тарбаҕынан баттаан умуруорда уонна холуочуйа быһыытыйан тэмтээкэйдээбитинэн тахсан барда. Иккиэйэн хаалаат хобороонньо үтүөмсүйэ соҕус уһун ньалбаархай сирэйин киһи диэки тутта, төбөтүн хаҥкыҥнатта, хараҕын сүүрэлэҥнэттэ, тугу эрэ эмиэ этээри гынна диэн Киргиэлэй сирэйдэ урут түһэн наадатын этээт бара охсоору «Хобороос» диэтэ. «Тугуй?» дьахтар сэгэс гына түстэ. «Отут харах мээккэ бурдукта иэһэ эрэ. Ол туохха? Үрэххэ бүтүн Бүгүн өйүө гынан барыам этэ. Дьахтар иэдэһинэн оонньоммохтоото. Тура-тура үрэххэ оттуу киирэр сураҕыҥ иһиллэр, ойоҕуҥ 20 сүөһүтүн сыл таһаарар оттоннуҥ быһыылаах. Киһи да уларыйар эбит. Эн салаа оту быһа таппыккын, мутук да маһы тосту охсубуккун көрө илигим. Төһө уһуннук оттонон-мастанан ойох эр буолан олорор дьон эбиккит буолла. Туох диэн этэҕин ити? Тумара Киргиэлэй 30 сыл ойоҕо суох сылдьан баран сирэн-сирэн сиргэдэххэ түбэспит диэн дьон бэркэ сэтэрээн эрэллэр. Ол тоҕо? Тоҕотун бэйэҥ да билэр инигин? Кэм хобу-сиби тарҕата олороохтугут ээ. Мин тылым буолбатах дьон этэрин этэбин. Ол дьон тугу этэллэр? Истиэххин тиэтэйдэххинэ иһит, ойоҕум бэһиэччиктэргэ иирбит үһү буолбат дуо? Ол ким диэ ол ким этэр ханнык бэһиэччиктэргэ? Хайдах тугу да билбэккэ сылдьаҕын? Балысылаап диэн тараҕай нууччаны ынахсыт таттарыытыгар көрсүөҕүттэн ыла ойоҕуҥ олох да нууччаҕа харааччы иирбит үһү дии. Бэйэҥ да сүрэҕиҥ-быарыҥ таайар ини, эйигин ойоҕунаан соччо үчүгэйдик уу тэстибитинэн эйэлээхтик олорор диэбэттэр, атын киһиэхэ иирбит дьахтар майгыта-сигилитэ атын буолар ини, сорох сааһыгар таптал тап татакайа диэни билбэтэх баҕайыта, көрө-истэ сырыттахха атын киһини көрсүүлэһэр дьахталлар эрдэригэр соччо эйэҕэстик иҥээҥнээбэттэр быһыылаах дии. Бэйэҥ да бэркэ билэ сылдьар инигин, аны ойоҕуҥ били саабысына курдук нууччаларга бэйэтинэн сапта сылдьара буолуо. Ол барыта эн хобуҥ сибиҥ, эн үөнүҥ күрдьэҕин буолуо, мин ааппын алдьатарга, мин олохпун аймыырга сананнаҕыҥ, Киргиэлэй хоттуһун сулбу тардан ылан, тура эккирээтэ Хобороонньуну дьөлө көрдө. Сиргидэх, көҕөрө сытыйбыт сирэгин сибилигин түнэтилээн кэбиһиэмэ. Ааранан ол мин тугум буруйай? Эн ойоҕуҥ уон да эрдэннин, онтон миэхэ аһыы да, ньулуун да буолуо суоҕа. Чугас дьонуҥ ыкса ыалын кэпсииллэр. Сорох эһиги сайылыккытыгар быйыл сайын ахсааннаахтык үктэннэ. Эн үрэххэ оттуу киирбитин кэннэ олох илэчийдилэр дииллэр. Үүт ыла аатыра-аатыра күн аайы кырыналлар, ынахтарын хомуйар аатыран ойуурга хорхойоллор үһү дии. Отторун мунньар аатыран ынаҕын да ыабакка 5-6 күнү быһа ол диэки тиҥилэҕэ хараарбыт этэ дии. Дьэлдэм дьэбдьиэ, дьэдьэн кэһиилээх аттакылар дэриэбинэлэригэр баран судаарыскайдар олорор дьиэлэригэр кыабакыс гынан киирбитин эт харахпынан бэйэм көрбүтүм. Итэҕэйбэт буоллаххына андаҕайабын. Бэргэһэлэммэтэх дьахтар эн соччо туппат инигин хата сотору саабыһына куоскуҥҥа күүһүнэн көһөн тиийбитин курдук эн ойоҕуҥ бэһиэччигэр барар ини Киргиэлэй пуу диэн сиргэ силлээт таһырдьаны былдьаста. Таттара аҕалбыт бурдугун умнан төттөрү ыҥырдан баран иһэн өйдөнөн алаас үрдүттэн хат төнүннэ, сиппиэкэй оҕонньор сарсын күн ортотугар тардан бүтэриэх буолан хаалла. Киргиэлэй истибитин туох да иһин итэҕэйиэн баҕарбатар даҕаны көхсүн иһэ бүтэйдии көөнньөн бүүтүйэлээбит оҕус курдук үллэ кыыһырда, сараһын кыыһа дьиги бааба этин быыһа барыта кыймаҥна сүөн буолуо диэн Хобороонньуну үөҕэ киниттэн кыһыйа-абара кэлэйэ истэ. Атыны үгүһү араара дьүүллүү барбакка туох эрэ алдьархайга түбэспит саакка-суукка киирбит курдук сананан, атын айаҕын хайыта тардан айаннатан дьигиһитэн дьиэтигэр кэллэ. Аан баттыктаах, ким да суох. Дьэбдьи ханна баран суох буоллаай дии санаатаан парга киирдэ, аҕалбыт тайаҕын этэ ньылбыччы ирэн сүмэтэ сүүрэ сытар ким даҕаны буһара сорумматах таах дьүдэйээри гыммыт киһи сүгэ булан аҥарын быһа охсон ылан бэрэмэдэгэр уктаат Чуораайы диэки айанната турда. Дьэбдьиэ дьоно өйүөтэ суох хаалбыттарын Дьэкиимтэн истэн хобордоох ыалыттан бурдук иэс көрдөһөн сүгэн аҕалла хас даҕаны лэппиэскэни балай эмэ баахыланы оҥорон тууйаска арыы таптайан өйүө бэлэмнээтэ ампаарка дьүдэйээри гыммыт тайах этэ баарын көрөн улахан солуурга аҥарын буһаран кэбистэ. Киэһэ хойут Сырааннаах Мэхээлэлээххэ күнүнэн кэпсэтэн оттуу барбыт Дьэкиимнээх Өрүүнэ кэллилэр. Дьон аһаан сыппыттарын кэннэ Киргиэлэй кэлэн атын кытта кэпсэтэр саҥа тэһилиннэ. Эмиэ холуочук кэлбит диэн Дьэбдьиэй сэрэйдэ. Киргиэлэй балаҕаҥҥа киирэн уҥар оҥҥо сытар Дьэкиимҥэ тиийэн аттыгар олордо тыла бөлүөрбүт. Дьэкиэм мин энньи Энни, энни, эйигиттэн көрдөһөөрү гынабын сотору куораттыыр буоллум, дыыдаа сатыыка ааҕынынан кэпсэтэн, үрэххэ 70-ча бугул оттоотум, аны 40-ча бугул кэлэр ото баар, ону киирэн охсон кэбиһэн таҕыс, Лааһар Дээлиринтэн 10 күн оҕус уларыстым, ону киирэн сарсыарда таһаар, өйүө бурдугун Сэппикиэй оҕонньор тардар. Сырааннаахха 5 күн кэпсэтиилээхпиттэн бүгүн эрэ үлэлээттибит ээ. Хайыах баҕайыный? Сарсыарда тахсан аккаастан төһөлүү кэпсэппиккитий? Өрүүнэлиин иккиэммитигэр күҥҥэ биирдии арыыны биэриэх буолта. 10 хонукка 10 арыы сыанатын мин биэриэм. Өрүүнэ туох диирэ буолла Дьэким хаҥас орон диэки көрдө. Бэйэ дьоно буоллаҕа дии Киргиэлэйдээх, мин кытта кииристэхпинэ сотору бүтэрэн тахсыахпыт. Киргиэлэй биир ыар сүгэһэрин түһэрэн өрө тыынна утуйаары хоспоҕор таҕыста. Аан олуура суох эбит, Дьэбдьиэ оронун туспа оҥостон сиргэ сыппыт. Ороҥҥо эр киһи айаҥҥа илдьэ сылдьар таҥаһа быраҕыллыбыт. Оронун бэйэтэ оҥостон сытан баран киргиэлэр аргыый Дьэбдьиэ диэн ыҥырда, харда иһиллибэтэ. Арай сырааннаах Мэхээчэлээх түөһэйбит кырдьаҕас сыттара куолутунан улуйа-улуйа үрэн лоҥкунатта. Түөрт икки. Дьэкиим быйыл сайын харса суох үлэлээн балай эмэ арыыны бурдугу булунна, тыһаҕастаах ынахтара сыл тахсарын оттоото. Онон биир көлөлөөх сэниэ ыалга дьукаахтаһан судаарыскайдар ынахтарын тутан өрүүнэлиин дойдуга кыстыырга тэриннилэр. Хотон сыбана сотору көһүөхтээхтэр. Дьэбдьиэ кыыһырсыбыттара ааспакка сылдьан дыыдас наадатыгар куоракка киирбиттэрин күүтэн тугу даҕаны быһаарыммакка дьаһаммакка олордо. Киргиэлэй куораттан тахсан быстыбата, Бокуруоп чугаһаата, кыстыгы тэринэр кэм кэллэ. Баҕар өрүү эргийбэт киһини күүтэрим буолуо дии санаан Дьэбдьиэ бэйэтэ дьаһанарга быһаарынна. Хайаан даҕаны үрэххэ отун сии киирдэҕинэ табыллар, сүөһүтүн хайдах иитиэй, атын туох даҕаны быыспах хайаҕас суох, сүөһүгүн кыбытар буоллаҕына сабардамы кытта кэпсэттэххинэ сатаныыһы диэн Өрүүнэ сүбэлээтэ. Дьэбдьиэ билигин аҕай олох арахсан баран аны үлэҕэ ыл диэн көрдөһө барыан наһаа ыарырҕаата, онон Сабардамҥа Өрүүнэ бара сырытта. Сотору Сабардам кэпсэтиитин бигэргэтээри бэйэтинэн түөһүллэн кэллэ. Оҕонньор уруккута буолбатах хаана ыараан, саҥата-иҥэтэ аҕыйаан биллэ кырдьыбыт, мэктиэтигэр синньээбиккэ, намтаабыкка дылы. Бу айан кэнээһиттэн ууратыахтарыттан ыла тосту уларыйда. Аттана-аттана тиэстэрэ аҕыйаата. Нэһилиэк мунньаҕар Боһомо клуба бэйэтинэн тахсан Тэрэнтэй Бөтүрүөбүс сыылбатыйда, нэһилиэк үлэтин-хамнаһын мөлтөттө. Дайыҥка олус улаатта, кырдьан даҕаны бардаҕа сынньанара сөп. Кэлиини-барыыны кыайар арыый эдэр киһини Сипсээнэп Лэкиэни кинээһинэн талыҥ. Уонча сыл чарчыыналаан нэһилиэк үлэтигэр кыттан уопутурда диэн тыл эппит. Онуоха ким даҕаны кырдьаҕас өссө олордун диэбэтэх, дьыалатын-куолутун даадарга туттараат, киһилээх-сүөһүлээх сиргэ эмээхсиним арыый сэргэхсийээрэй диэн Чуораайыга кулубалаан сылдьан туттарбыт дьиэтигэр көһөн киирбит. Сүөһүтүн аһын отчуттарын масчыттарын үксүн сырааннааҕынан уонна хобороонньунан дьаһаттарар. Сырааннаах Мэхээччи олох бэйэтин баайын сүөһүтүн курдук кыһанан-мүһэнэн кэлэр-барар. Кэпсэтиитигэр, ылыытыгар биэриитигэр ыпсарыытынан даҕаны тумуллара тумаараттан уонунан ордук дииллэр. Эргитэн-урбатан, киирэн-тахсан үөннээн-күрдьэҕэлээн мүччү-хаччы туттаран дьэ уол оҕо. Оҕонньор Бэйэтэ боччумнаах кэпсэтиилэригэр эрэ сылдьар, аны сылгытын ынаҕын үбүн үбүнэн-харчынан иитэргэ санаммыт быһыылаах, наар сир куортамнаһар, сүөһү уостуур, киһи наймылаһар, байтаһыннара атыылаһар сураҕа иһиллэр. Сайын уола Суон Бүөтүр тахса сылдьыбыта, бэрт үгүс табаары, чэй табааҕы уонна арыгыны таһаарбыт курдук кэпсииллэр. Оҕонньор элбэх Элитиэпкэ хотуур Московскай сиэрпэни, тэрээк сүгэни уонна саа сэбин атыылаабыт диэн сурах баар, онон эргинэр суолга үктэнээри гыннаҕа. Аны улахан кулуба ыҥыттаран ылан «Бэчиитэл буол» диэн оскуола мөссүйүөнүн үбүн барытын киниэхэ туттарбыт учууталлары кытта бииргэ куодарыһар киһи буола охсубут. Дьэбдьиэ быйыл оҕотун оскуолаҕа үөрэттэрэр баҕалаах этэ, луохтуур даҕаны үөрэттэриҥ диэбитэ баҕар мөссүйүөҥҥэ ылаайаллар дии саныыра, онтуката ол сабардам тойон буолбут, бука ылбата буолуо. Үрэххэ сүөһү көрө киирдэҕинэ хайдах даҕаны аһын-таҥаһын тэрийэр тэрийэн ыалга сатаан дьиэлээбэтигэр тиийэр оо кыһыылаах баҕайы оҕото үөрэхтэн матыах бэйэтэ буоллаҕа били Киргиэлэй ким хайа иннинэ үөрэттэриэх буолан көбүгүнэйбитэ бэйэлиин мэлийдэ Сабардам чэйдээн тахсарын кытта Дьэбдьиэ суунар тааска тиийэн кураанаҕынан өҕүйбэхтээтэ сүрэҕэ өлөхсүйэн оҕонньор баарыгар олус кыбыста олорбута арыт нукаай курдук буолан хаалар арыт олох суох аһы сиэн сүрдүк баҕаран кэлэр, оһоҕостоох буолла быһыылаах, уорбаламмытай кыай кэриҥэ буолла. Бу күннэргэ эҥин араастык эргитэ санаталаата да хайдах да гынан сүөһүтүн атыннык сатаан иитиэ суох. Дойдуга салаа да оту булбата чуолкай сабардам өссө саах күрдьээччинэн ылбытыгар сүөһүтүн кыбытар буолбутугар баһыыба. Баҕар хайдах эмэ икки ынаҕын сыл таһаарыа, Киргиэлэйдиин олохторо табыллымаары гынна. Дьэбдьиэ хаһан даҕаны күнүүһүт буоллаҕым дии санаммат этэ. Илибиэтэ эмээхсин эппитин кырдьыктана да турбута баара оо дьэ дьахтар көхсө сиэҕинээҕэр кыараҕас дииллэрэ кырдьык эбит. Сымыйа суолга киһитин хоргутуннардаҕа. Аны итинэн сылтаан таптала сойон тэйэн, устунан уччуйан барар эрэ хайыыр, онто суох өйө-санаата куоракка курдаттыы тартарар, наар атыыһыттыыр эргинэр баҕалаах. От оттоон, мас мастаан иитиэ суох чинчилээх, ыпсыылара кыттан ыал буолаллара уустук буолсу. Эргиллэн таҕыстар киһи бука начаас эйэлэһиэ этэ эр-ойох икки ардыгар оччо иирсии баар ини түспэтийэр кэмэ буолбут киһи этэҥҥэ олордоххо оҕо сытын ыллаҕына сыһыйыа этэ этиһиилээх охсуһуулаах ыалы дьон барыта таһарахтата санааччылар. Оннук эрэ буолбатар. Мантан ыла эригэр хайа сатанарынан элэккэйдик сыһыаннастаҕына сатанар. Эр киһи дьахтар хоонньун сылааһыгар эрэ бэһирбэт, майгыта-сигилитэ кутун тутуохтаах. Дьиэтин-уотун, аһын-таҥаһын баҕас атын дьахталлартан итэҕэһэ суох көрүллүө харайыллыа этэ. Дьэбдьиэ Киргиэлэйи санаан сүрэҕэ быһыта эмпэхтээтэ. Холбоспутун тухары эрин соччо улаханнык таптыырга холуммат этэ. Оттон Илибиэтэттэн истэн олус ис-иһиттэн этэ-хаана алдьаммыта. Аны санаатаҕына Настайа барахсан эмиэ ити курдук туох да олоҕо суох холбу киһиэхэ күтүрүүллэрэ буолуо, дьүһүнэ үчүгэйин иһин көрө-көрө күнүүлээн көтөрү барааччылар баар буолуохтарын сөп. Ити хобороонньу курдук кэдэрги кэмэлдьилээхтэр ханна баҕарыахтарай? Настайа дыыдаһа кытта тутуһар дииллэрин дьээбдьиэ төрүт даҕаны итэҕэйбэт, хаҥсырыйан туттара-хаптара киһи көрө-көрө аҕынньыта төлдүөх курдук хаһан даҕаны сууммат да быһыылаах сыта ыарахана сүрдээх. Туохтан эмэтэ санаарҕаатаҕына наар санаата оҕотугар кэлэн түмүллэр буоллаҕа үһү. Дьэ, хайдах киһи буолан тахсар, били ынахсыт таттарыыга дыгыйа удаҕан эппитэ өрүү өйүттэн тахсыбат улуу уобалаһа аймыыр үрдүк үөс урдус үөскүүр эрэ хайыр диэтэҕэ үһү. Аата манчаары буоллаҕа туох билиэй ким хайа буоларын олох уларыйан иһэр киһи үөйбэтэҕин үөтүтэлиир. Аны дьон үөрэҕинэн үлүһүйэн эрэллэр. Урут нэһилиэктэн биир эмэ оҕону үөрэххэ ыллахтарына оҕолорун ытыы-ытыы ыытар сурахтаахтара. Билигин үөрэхтээх киһи күндүтүн көстөр, сүөһүнү ииппэтэҕин иһин айаҕар булан аһыыр, санныгар таҥнар кэмэ кэлэн эрэр быһыылаах. Оннооҕор ыта да суох ыал Чуораайыга хайдах эрэ бөрөнөн олороллор. Сүөһүтэ даҕаны эһиннэҕинэ эстэрээпэлээн, остуорастаан соҕотох оҕону иитэр, үөрэтэр ини үөрэҕи ыллаҕына баҕар кимнээҕэр киһи буолан тыыллан-хабыллан тахсыа. Ньургун күүппүт үөрүүлээх күнэ дьэ үүннэ. Ньургун ийэтиниин улуустаатылар. Улаанчык лип лап үктэнэн айан суолугар киирэн арҕаа диэки хааман дьалгыһыппытынан барда. Хас да күннээх ардах кэнниттэн сылаас сымнаҕас ылааҥы күннэр үүннүлэр. Маҥнайгы уу хаһыҥар Хаһыҥнар кэннилэриттэн ала-талаа хагдарыйбыт хатыҥ чараҥнар ордук киэркэйэн тупсан көстөллөр. Сир-уот бүтүннүүтэ даҕаны саҥалыы симэммиккэ дылы. От-мас сэбирдэхтэрэ араас өҥүнэн артайданан сорох сиринэн кытарымтыйа кыыһаллар, саһара сандаараллар. Титирик ойгудар өссө даҕаны чээл күөҕүнэн наскылдьыйа суһумнууллар, онон-манан силбики бүрүммүт алтан от төбөтүк көмүс тимэхтии тэһэ көрөн Күн уотугар чаҕылыйталыыр, өтөр-өтөр арҕааттан сөрүүн тыал үмүрүтэ туппахтыыр, ол аайы тэтиҥнэр соһуйбуттуу тэлибирэһэ түһэллэр. Биир тумус тыаны мүччү түһэллэрин кытта тумуллар үрдүлэригэр анналарыгар дьиэлэр пычыгыраһан көһүннүлэр. Ол күөх хоруобуйалаах оскуола улаханыын Ньургун оскуолаҕа ыллаллар ити дьиэҕэ көҥүл киириэ тахсыа этэ үчүгэй да буолсун. Аттан олбуор айаҕар баайан баран үрдүк кирилиэһинэн өрө дабайан оскуола ааныгар тиийдилэр. Ньургун кырыысса аннынааҕы сарбынньах ойуулара одуулаһан хантаарыҥнаата. Ийэтэ атаҕын соттон баран улахан халҕаны тэлэйэ тардан уолун урут киллэрдэ. Ыы-пыраас килэбэчийбит кырааскалаах муостаҕа үктэниэн чаҕыйбыттыы Ньургун чинэрийэ түстэ. Атахтара сыстыбакка халты тэбинэн тиэрэ таһыллыах курдук буолуталаата. Утары баар хос аанын тиийэн өҥөйөн көрбүттэрэ хара кырааскалаах паарталар кэккэлэһэн тураллар, онтон туох эрэ диэн суруктаах хос аанын сэгэтэн көрдүлэр. Нууччалыы хааннаах намыһах уҥуохтаах киһи киириҥ диэбитинэн утары хааман кэллэ. «Дорообо, Михей Михеевич, здравствуйте, итиннэ олорунан кэбиһиҥ» киһи сыҥааҕынан мас дьыбаан диэки мулаххынан ыйда. «Үөрэттэрээри аҕаллыҥ дуо бу оҕону?» Үөрэттэрэн көрөөрү, ким оҕото мин оҕом, аҕата кими дьэбдьи аах бэрдэрэн олорбохтоото, Тумарыкыап Киргиэлэ. Киһи иҥнэс гынан баран чэҥэркэй киэҥ харахтарынан дьахтары батары көрдө, уоһун дьиибэтик ханньах гыннарда. Сирэй-харах сытыы киһитэ бука мэник-бэдик буоллум, өссүйэҥҥэ миэстэ суох, таһыттан сырытыннарар буоллаххытына үөрэтэн холоон көрүөххэ сөп. Оччоҕо кыайан үөрэттэрбэт буоллахпыт дии. Ээс, Григорий Васильевич ыалы булан дьиэлээн биир оҕону үөрэттэрэр киһи буолуо. Дьэбдьи олорбохтоон баран туран бараары былаатын көннөрүннэ. Бэйи тохтооҥ эрэ, учуутал тура эккирээтэ. Нестерев доктор туора диэн эрэр ээ. Картузиҥҥа үөрэммитэ дуо? Быйыл кыһын үөрэнтэ. Кыһыны толору дуо? Хаста даҕаны өрүтэ-өрүтэ сааска дылы үөрэппитэ. Онно справкалаах дуо? Үөрэҕин бүтэрдэ диэн били учуутал биэрбит кумааҕытын Ньургун ырбаахытын түөһүгэр баар сиэбиттэн ойутан таһаарда учуутал ылан аахта. Первай группаны туйгуннук бүтэрдэ, иккискэ үөрэнэр кыахтаах диэбит. Бэрэбиэркэлээн көрдөхпүт, соҥун устан манна кэлэн олор, учуутал остуол аттыгар турар олоппоһу ыйда ыскааптан кинигэ кумааҕы ылла. Чэ, суруй, тылын биирдии-биирдии этэн лабырҕатта. Гелиос явился на медном светце небес, чтобы снять для бессмертных богов и для смертных. року подвластных людей на земле плодоносной живущих Ньургун ис хоһоонун да өйдүөхтээҕэр бэл сатаан да истибэт тылларын бэрт өр астаһан хаста даҕаны хат-хат этитэн суруйда. Учуутал ылан ааҕан баран төбөтүн илгиһиннэ. Сорох тылларын букатын таһаарбатах бат баласных лудей болотоносный бохоп диэн суруйталаабыт. Бэл бох диэн тылы таба суруйарга үөрэппэт учуутал эбит. Буочарыгар да аанньа үлэлээбэтэх пропиһы тутуспат чэрэ, святому духу молитваны аахара Саару небесную утасилу, дусе истину исе, Тохтоо, тылыҥ соччо өҕүллүбэт Боже царя храни, Отче наш билэтэлиигин дуо? Билэбин. Иккис группа үөрэҕин кыайыа суох, первай группаҕа үөрэтииһибит. Үөрэҕэр уонна бэрээдэгэ үчүгэй буоллаҕына кыһын баҕар пансиоҥҥа ылыахпыт. Саҥа дьылтан икки миэстэни эбии биэриэх буолбуттара. Билигин ыалга булан дьиэлээҥ. Алтынньы маҥнайгы күнүгэр оскуола аһыллар, онно киллэриҥ. Баһыыба, быраһаай, Дьэбдьиэ иннигэр оҕотун уктан таһырдьаны былдьаста. Бүтүн убаһаны биэрэн кыһыны мэлдьи үөрэппитэ туһата суохтаах хааллаҕа, чэ хата үөрэххэ ылар буоллулар. Үөрүүлэригэр оскуолаттан хайдах тахсыбыттарын өйдөөбөтүлэр, аттарын аттыгар тиийэн аны олорор ыал көрдөһө ханна баралларын толкуйдаатылар. Куоскуннарга барыахха, Саабыһына үөрэх оҕолорун дьиэлиир сурахтааҕа. Саабыһына диэн Кошкин суруксут ойоҕо сурахха киирбит нууччалыы сахалыы тыыммыт ханнык да тойоттору-хотуттары кытта тэҥҥэ халаастаар үгүс саҥалаах бэйэтэ урут нуучча ыалын эстэрээппэтэ буола сылдьыбыт тулаайах кыыс эрээри билигин улуус биир хотуна буолан олорор дьахтары Дьэбдьиэ хаста да көрбүтэ. Сайын тахсан Чэппиэдэй ыалларыгар мэлдьи дьаарбайар биир күн Дьэбдьиэни кытта дьэдьэннэспитэ. Онон билэр ыалыгар тиийэр курдук хотоойутук санаата. Илин тумулга тахсаннар кыра нуучча дьиэтигэр киирдилэр, аан хоско бөрө дьүһүннээх кыра уҥуохтаах, мутарыллыбыт нуучча киһитэ чэйдии олорор. Дьон киирбитигэр дорооболоһон тоҥхох гынна уонна тугу да кэпсэппэккэ хос диэки хайыста. Екатерина Саввична, к тебе пришли. Эпээт, балай эмэ өр хаптаһын хаптаһынынан быыһаммыт хос иһигэр тэбэнэр сахсынар тыас иһиллэн баран саабыһына малтайан тахсан кэллэ. Дьэбдьиэни көрөөт мичээрдээбитэ буолла. Аа, Дьэбдьиэкиэ, садьыыстаан кэбис. Суол ааныгар олоппос ылан биэрдэ, оттон Ньургун диэки хайыһан да көрбөтө. Чэ-чэ, аһаан бүт, ити помуойаны таһаар, күнүс оттор маста кэллэр, үлэҕэр бара оҕус. Тойотторуҥ эбиэттээн кэлэллэрэ чугаһаатаҕа сулууспаҕар опаздывайдыаҥ. Эрэ оҕо курдук улгумнук уулаах тимир ыаҕаһы туппутунан түргэнник дьөгдьөрүйэн тахсан барда. Эбдиэкийэ, бэйи, аҕаҥ аатын умнан кэбистим, дьиэҕэ кэтэр халаатын бүүрэ харбаан утары турар дьыбааҥҥа саабыһына тиэрэ түһэн олорунан кэбистэ. Ытыра сылдьа төрүөскэ бөппүрүөскэтин икки тарбаҕар ылан кыбыта тутта. Мэхээлэ диэн. Мэхээлэбинэ туох наадаҕа киирдиҥ? Бу оҕобун үөрэттэрээри дьиэлиир ыал көрдөһө сылдьабын, эйиэхэ этэн көрөөрү кэллим. Үчүгэйдик айахтыыр буоллаххытына олордум даҕаны, ол оҕо айаҕа диэн төһө эбитэ буолла. Дьоннор аҕыс ыйга алта буут мээккэ сэлиэһинэй, икки буут арыыны, алта буут первэй суорт эти биэрээччилэр. Ол аата этэ бэйэтэ сүөһү буоллаҕа. Быйыл туттуохха айылаах сүөһүм да суох. Ону бэйэҥ бил. Чэ кыаллыа суох арай атын ыалы көрдөһөн көрөргө тиийиллэр. Ордук ыалы булар буоллаххытына бардаххыт. Арба нууччаларга дьиэлиириҥ буолуо судаарыскайдар босхо олордон үөрэтиэхтэрэ дьахтар үгэргээн баран хоһун диэки тилэр гынан хаалла. Ити кэнниттэн икки ыалга сылдьан табыллыбатылар, онуоха онтон Мыык уола Байбаллаах диэн бэйэлэрин нэһилиэктэрин киһитэ саҥа дьиэ туттан көһөн киирбитин киирбитигэр тиийдилэр, Байбал ойоҕо Балбаара бэрт эйэҕэстик аһатан-сиэтэн көрүстэ. Оҕо айаҕа биллэр тугу буларгытынан киллэрэ туруоххут буоллаҕа, бэйэ билэр оҕотун дьиэлээн үөрэттэрдэххэ көмөлөстөххө кэнэҕэс баҕар саныыр киһи буолуо, киллэриҥ диэтэ. Төрдүн үс. Ньургун түөрт кылаастаах министерскай оскуола маҥнайгы группатын үөрэнээччитэ буолла. Үөрэнэринээҕэр оҕолору кытта оонньуурун, көрүлүүрүн ордук күндүтэрэ, күндүркэтэр. Үөрэтэр учуутала Петр Кириллович реальнайа саҥа бүтэрэн тахсыбыт олохтоох нуучча киһитэ сахалыы бэркэ билэр, туохтан эрэ субу соһуйбуттуу көрбүт саһархай харахтаах, бытыга суох маҥнай э маҥан сирэйдээх, синньигэс уһун моонньун күөкэччи туттан холкутук хааман хоролдьуйар аҕыйах саҥалаах эдэр киһи. Оҕолор киниттэн соччо дьулайбаттар, уруогар бэрээдэги кыайан туппат, сорох оҕолор сымнаҕырҕатан наһаалаары гыннахтарына саҥата суох кулгаахтарыттан торбос курдук сиэтэн аҕалан муннукка туруоран кэбиһээччи, эбэтэр линейканан оройго тас гыннарааччы. Оттон бэйэтэ өрүү кыыһырбыта биллибэт, охсуллубут оҕо соччо буруйдаммыт курдук санаммакка төбөтүн тарбатан эрэ кэбиһэр уонна кэһэйбэккэ эмиэ өрө мөхсүбүтүнэн барар. Сорох оҕолор охсуллубатахтарына олох да сатаныа суох курдуктар. Ньургун маҥнай киирдэҕин утаа кылааска ордук холуоннук мөхсөр уонна улаханнык саҥарар буолан биирдэ муннукка туран баран кэһэйэн кэнники бэркэ эрэнэр буолбута. Күһүнү мэлдьи учуутал ааҕарга, суруйарга, эбэргэ, көҕүрэтэргэ үөрэтэн таҕыста. Закон Божий уруок буоларыгар оҕолор уларыйа түһэллэр, ким даҕаны муннунан айҕанан тыыммат. Күһүн аан маҥнай Михей учуутал киэҥ сиэхтээх сиргэ тиийэр хара эрээсилээх түөһүгэр килэйбит улахан кириэстээх, саннын байаатыгар түһэ сылдьар кыһыл баттахтаах кытарбыт сомоҕо сирэйдээх улахан аҕабытыы батыһыннаран киирэн «Благочинный отец Степан, любите и пожалуйте» диэн билиһиннэрбитэ. Онуоха улахан баайа лоҥкунас саҥалаах баадьыска «Во имя Иисуса Христа благословляю вас» диэн туох эрэ малыыппа курдук этэн да ыллаан да баран оҕолор диэки кириэстии сапсыйбыта. Онно симиттибиттэриттэн ыла ким да өрө көрө илик. Күн ахсын олох өйдөөбөт тыллар Тыллара өҕүллүбэт малыыппаларын нойосуус үөрэтэн тахсаллар, муода буукубалардаах тыллары ааҕа үөрэнэллэр, Христос төрөөбүтүн-үөскээбитин, сүрэхтэммитин, өлбүтүн-тиллибитин туһунан киһи итэҕэйиэ суох курдук ханнык эрэ ыраах сирдэр уоттар, святойдар ааттарын ааттыы-ааттыы өйгө түспэт гына нууччалыы-сахалыы кэпсээн балкыйар. Уорума, сымыйалаама, үөхсүмэ эҥин диэн Христос заповедтарын хаста эмэтэ хат-хат салгыахтарыгар диэри үөрэтэр аҕабыт Ньургуну эн тылыҥ өҕүллэр куолаһыҥ үчүгэй малыыппаны үтүргэнник өйдүүгүн кэнэҕэс священник да буолуохха сөп диэн хайгыыр. Үөрэхтэригэр үчүгэй оҕолортон талан таҥара дьиэтигэр ыҥыран илдьэн күнүскү обедня бириэмэтигэр службаны иһитиннэрэн алтаар иһин көрдөрөн наҕараадалыыр. Онон Ньургун таҥара дьиэтигэр хаста да сылдьар чиэстэннэ. Ол эрээри уруоктарынааҕар бэл таҥара үөрэҕинээҕэр кини өйө-санаата бииргэ үөрэнэр оҕолорун кытта буккуһарыгар, оонньууругар ордук охсуллар. Ньургун оҕолор ортолоругар номнуо биллэр-көстөр буолла. Кинини урут сэнииллэрэ, атаҕастыыллара уурайда, өссө Ньургун Боотур диэн хос аат иҥэрдилэр. Саҥа дьыл чугаһыгар улахан дьон оонньуу тэрийээри киэһэ ахсын оскуолаҕа мустар бэлэмнэнэр буоллулар. Түгэх кылааска сабынан олорон ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр, балалайкаҕа, гитараҕа оонньууллар. Оҕолору бэл көрүдүөртэн үүрэн таһаартыыллар. Ньургун урут оонньуу диэни көрө илик. Хайдах оонньуулларын, бэлэмнэнэллэрин көрүөн баҕарара сүрдээх. Онон биир киэһэ Мордьооску уонна Татыгыйаны кытта тиксэн киэһэ оскуолаҕа бардылар. Тас ааны аргыый аһан хараҥа көрүдүөрүнэн үөмэн, тыаһа суох сыбдыйан, дьон оонньуур кылаастарын айаҕар кэлэн иһиллээн турдулар. Дьон күлүүлэрэ, кэпсэтиилэрэ сүрдээх, оскуола оҕолоруттан туох да атыннара суох. Михей учуутал саҥата тугу эрэ дьаһайар. Оттон музыка тыаһаата, ким эрэ үҥкүүлээн лиһийдэ, уолаттар көстөөрөй диэн аан быыһыгар харахтарынан харахтарын таҕайан эрдэхтэринэ, Кимнээх эрэ тахсаары ааны астылар, уолаттар нэһиилэ аан кэннигэр истиэнэҕэ сыстан биэрдилэр. Савишна кэнниттэн Сэмэн Баайкын суруксут тахсан кэллэ, ааны аргыый сабан кэбистэ, аттыгар бу тиэрэ мэтэриһэн турар уолаттары хата көрбөтө. Дьахтары батыһан көрүдүөр биир муннугар тиийдэ. «Эйиигин аҕынным даҕаны», эр киһи дьахтары кууста. «Мин эмиэ. Репетиция кэнниттэн хаалыахпыт. Сөп». Сарсыныгар Сэмэн суруксут Савишнины уураабыт сураҕын оскуола оҕолоро бары иһиттилэр. Үс уруок кэнниттэн биир уруогу оҥорбокко оҕолору оҕолору барытын киэҥ муннук кылааска мустулар, учууталлар бары киирдилэр. Оҕолоор, биһиги бүгүн эһигини биир суол неприятный кэпсэтии баарыгар мустубут. Михей учуутал остуолга икки илиитинэн тайанан туран саҥаран барда. Ол кэпсэтии бу бэйэбит дьиэбититтэн ханна да тахсыа суох тустаах. Итинтэн салгыы Михей учуутал Оҕолор благонравнай, добропорядочнай буолалларын туһунан этэн баран эргитэн аҕалан оскуолаҕа мөлтөх иитиилээх, куһаҕан сигилилээх, быдьар быһыылаах оҕолор бааллар. Ол курдук Кырбыйдаанап, Татыгынаайап уонна Мордьооскун диэн оҕолор бу ойууну истибэккэ киэһэ оскуолаҕа кэлэн мэниктииллэр, улахан дьон бырааһынньыкка бэлэмнэнэллэрин мэһэйдииллэр диэтэ уонна хаана-сиинэ кытаатан куолаһын үрдэтэн кэллэ. Мало того, еще дьону киртитэр хараардар кэпсээни ыыппыттар, ол алҕаһаабыттарын, сымыйалаабыттарын кинилэр учууталларыгар чиэһинэйдик билинниннэр, онон кимнээх эрэ уураспыттарын туһунан дойҕоҕу, олоҕо суоҕунан аны итэҕэйимэҥ, кэпсээн оҥосто сылдьымаҥ. Ким ити сымыйа кэпсээни тарҕаппыт соруйан дьону холуннарар, киртитэр курдук сыаналанан кытаанах сэмэҕэ тардыллыа. Дабаай, Егор Татыгынаев туран быһаар, чахчы көрбүккүт дуо? Уонна көрбүт да буоллаххытына тоҕо кэпсээн оҥоһуннугут? Чахчы көрбүппүт, өссө эрэпэтииссийэ кэнниттэн хаалыах буолбуттара, уол аргыый саҥарда. Кырбыйдаанов эн тугу этэҕин? Кырдьык көрбүппүт. Буойуу баарын үрдүнэн киэһэ оскуолаҕа тоҕо кэлбиккиний? Оонньууну көрөөрү? Ханнык оонньууну? Оонньуу суоҕа дии. Оҕолор улахан дьон кылааска оонньууллар диэбиттэрэ. Оҕолорго тоҕо кэпсээн оҥоһуннуҥ? Оттон баачыска сымыйалаабат буолуҥ диэччи дии. Оҕолор күлэн тоҕо бардылар. Миэхэ этии баар. Төрдүс кылааска үөрэнэн Нээстэр чыычааҕа пойон турда. Бу уолаттар туох да буруйдара суох. Көрбүттэрин, сөхпүттэрин кэпсээминэлэр. Саамай улахан буруйдаах бу Сима Бырдьаахап олорор. Аттыгар олорор Куйаабыл диэн уолу тобулуйда. Кини күүркэппэтэҕэ, кини учууталларга сүүрэн киирэн хобулаабатаҕа буоллар бэйэбит испитигэр хаалыа этэ. Ол саабысына көссүүлэрэ элбэҕин бүтүн улуус билэр. Ити ааттара алдьанар диигит. Ааттарын бэйэлэрэ алдьатыналлар. Ойохтоох, эрдээх дьон буолан баран оскуолаҕа кэлэн хараҥа көрүдүөргэ уураһа таптаһа сылдьаллара сөп үһү дуо? Оҕолор эмиэ күлэн ньиргистилэр. Хараҥа буолуута балай эмэ моргуордаах мунньах туох да биллэр-көстөр түмүгэ суох бүттэ. Ньургуннааҕы аны ону-маны тыл-өс гына сылдьыбатыннар диэн сэрэппитэ буоллулар. Ньургун киэһэ дьиэтигэр уруогун ааҕа олордо, дьиэлээхтэр утуйаары ороннорун оҥоһуннулар, ааны аргыый аһан сэрэммит курдук туттан, саабысына киирэн кэллэ. Уруккутун курдук «Здравствуй, Варя» диэбитинэн уҥа оронтон биирдэ иҥнибэтэ. Балбаара кэтэһэ сатаан баран урут саҥарда: «Хайа, бачча хойут бу ханна бардыҥ?» Эрим үүрдэ, күнүүлээн көтүрү ытыйда. Эмиэ. Ол кимиэхэ? Киһиэхэ эрэ барытыгар. Эс, хайда оннук буолуой? Кэм кими эмэ кытта эмиэ оонньоспут бытааһах буолуоҥ ээ. Ити тумара уола олорор дуо? Дьахтар Ньургун диэки көрдө. Учууталлар совсем с ума сошли быһыылаах ити уолаттар Семен Петрович биһикки поцелуйдаспыппытын көрбүттэр үһү. Уопсай собрание оҥорон онно кэпсээбиттэр. Мин билэбин, знаю, знаю. Михаил Михайлович ол миэхэ күнүүлээн дьаабыланар. Миигин кытта биирдэ куоракка аргыстаан киириэҕиттэн ыла сүгүн сырытыннарбат буола сылдьар. Хайаан да кини онно-манна тоһуйбута баар. Оо, дьэ, кыыс оҕоҕун кутуруккун хорото-хорото куораттаан, тыалаан ити бэйэҕин өрүү билиммэккин дуу, тугу? Ээ, оттон наар эр киһини дьарыктанаргын киһинэн бэйэлэрэ булаллар эбээт. Бэйэҕэр да баар хотунаҕын, ол учууталын эмиэ сөрөөбүт эбиккин диэчи хас-хас буолла. Туох, эр киһиҥ ахсаана. Эй, аҕыйах ээ, ити күнүүлээн ордук санаан дьахталлар хоп-сип ыыталлар. Соҕотох мин да билэрим хас даҕаны. Һэ, ол кимнээҕий эн билэриҥ саабысына сэгэс гына түстэ. Аахтардаххына астынаҕын дуо? Ааҕыым даҕаны, Балбаара саабысына иннигэр кэлэн бар тарбаҕын баттыы-баттыы ааҕан субурутан барда. Сэмэн Бөтүрүөбүс биир, били куораттан тахсан сылдьыбыт үрээтинньик икки, ээ, сол диэн. Аны Ыстапаан аҕабытыҥ, бэйи эрэ, ийэбитин кэлэн аны өрүү үөхпэт, мөхпөт буолла дуу? Киһи эрэ буола дьэ тохтоото, биирдэ кэлбитигэр кычырга, кычыргаанын охсоору гынан куттаабытым. Аат ити кырдьаҕас оҕонньор бэйэҥ куоскуҥҥуттан тугунан ордорон Мэниктээн санаабычча үчүгэй диэбиттэрин аанньа. Хайа уонна аны дьиэлиир быыбарынайдарыҥ ол оҕонньоттор диэн аһыыр-таҥнар эрэ наадатыгар сабардамтан улаханнык туһанар сурахтааҕыҥ. Ол эрэйдээх биир ый дьиэлэммитигэр ити бэргэһэни бэлэхтээбитэ. Хотуой олус ааккын алдьатан эрэҕин. Хайа ыалга хаарты аргы буоллар эрэ буолар да онно эн сураҕыҥ иһиллэр. Куораттан тойон хотут тахсар да быраабаҕа эн урут дыгыйан тиийэҕин. Дьиэлээх, эрдээх дьахтар Оннук буолара хайа сиэрдээх быһыы буолуой, хайдах куоскун эрэйдээх үүрэн кэбиспэккэ тулуйан илдьэ сылдьара буолла. Дьэ үүрээри гынна быһыылаах, бу киэһэ адьас иирэн кэлбит хардаҕаһынан баспын хайа охсу сыста, тоһуйан биэрбиппэр бу харабын тоһута сыста көҕөрбүт бэгэччигин көрдөрдө. Бүгүн кулуба баарыгар Семен Бөтүрүөбүс Михей учуутал ыҥыран аҕалан бэккэ мөхпүт үһү. Ону барытын мин эрим бэйэтин хоһуттан истэ олорбут. Аны икки харахпар көстүмэ диир, майгыта кэнникинэн абааһытыйан эрэр, Бырааба остуораһын маҥан Марыынаны тутуһар дииллэрэ кырдьык быһыылаах. Баҕар буолуо, Балбаара дьиибэлэниэх санаата киирдэ. Ол иһин эйигин үүрдэҕэ, хата киһиҥ бу түүн маҥан Марыынаны аҕалан мыйгыччы кууһара буолуо. Ээ, кэбис, Кошкин миигин таптыыр эбээт. Таптаабытын иһин киниэхэ оҕо наада буоллаҕа дии, эн төрөөбөккүн, анараа дьахтар төрүүр, өссө бэлэм оҕолоох. Кырдьык, арыт төрөөбөккүн диэн быһа сулуйар. Буоллаҕа ол дии. Кини араардаҕына ханна барыах бэйэм буолла, саабысына сынаархаан төбөтүн санньыччы туттан олордо. Ким миигин иитиэй? Оттон хааллайын оҕото? Нет, тыаҕа скучайдыырым бэрт. Биирдэ Кокошкинтан арахсан биир ый ол Ивашканы кытта олороору совсем тэһийбэтэҕим. Саабысына саҥата суох таалан олордо, хараҕыттан уу бычыахтаата, оттон ууһун мэрбэтэн, ытаан киирэн барда. Балбаара сирэйин кистии тутан күлэн мүчүҥнүү олордо. «Эһээ, эргин атын дьахтар былдьаатаҕына холоон буолуоххун дии, оттон бэйэҥ атын дьахталлар эрдэрин иирдэргин улахаҥҥа уурбаккын дии. Подругам Варя миигин муҥнаама түксү, онто суох үөҕэн-мөҕөн биэрэллэр, киһи сирэйин саба таба көрбөт гына саакка-суукка ыыттылар, саатар Петям бырах бырахпатар сирэйин саба туттан олорон маккыраччы ытаан барда. Чэ түксү-түксү, оҕоҕо дылы ытаан маккырыы олордоххунай, эчи күлэриҥ ытыырыҥ дөбөҥүн, куоскунун соҕотох сарсын тара Тарыллаҥнаан кэлиэ атаххар үҥүө эйигиттэн ордук тэллэҕэр уон уоттаах дьахтары кини хантан булаахтыай, хоно кэлбит буоллаххына сыгынньахтанан аһаа, Балбаара ыскаабыттан чааскы тэриэлкэ аҕалла. 44. Тумара Киргиэлэй Аграфена Акапсиновна Кушнарева сахалыыта Хапсыын кыыһа диэн аатырар баай атыыһыт дьахтарга куучар буолан кытара буойан, дьүһүнэ бөдөтө бодото тупсан таҥаһа-саба көнөн ааныттан атыыһыт уолун курдук хонойо сылдьар. Сэпсиллибит кыһыл бытыктаах кылгас бараан сонноох олбуор ыраастааччы Тимка таас олбуор тимир аанын аһан биэрэрин кытта кыһыл, күөх сукуна кыбытыылардаах көмүс киэргэллэрдээх Московскай сэпкэ көлүллүбүт тайах саҕа хара туомускайа төбөтүн көҕөн курдук күөгэччи туттан, үҥкүүлээн эрэрдии үктэнэн өрүтэ табыйыктанан киирэн олбуор ортотугар хорус гынна. Кырааскалаах өйөнүүлээх көбүөр сабыылаах кошевка сыарҕа инники олоҕуттан киргиэлэй чэпчэкитик ыстанан түһэн, мөхсө турар аты уодьуганыттан ылан хантаччы анньан тохтотто. Хара саарба бэргэһэлээх хотун дьахтар таарбаҕын саҕынньаҕын эҥэрин бүүрэ тутан сыарҕаттан түһэн мэндиэмэннээх таас дьиэ үрүҥ аанын диэки хааман иһэн хайыһа түстэ. Аты сыгынньахтаа, бүгүн ханна да барарым суох. Хотуннара Аграфена Акапсиновна куорат таһыгар хатаассы гынан салгын сиэн кэллэ. Киргиэлэй бүгүн үлэтэ итинэн бүттэ. Мантан киэһэ аттарын кыра кырыатыа, уулатыа, сэптэрин сотуо, бэрийиэ, конюшняны ыраастыа. Быстах сорудахха сылдьара суох буоллаҕына, баҕар, кылгастык утуйан ылыа, аттарын көрөн киэһэ хойутуур, сарсыарда эрдэлиир буолан уутун хаммат. Дэҥ кэриэтэ билэр ыалларыгар утуйарын оннугар дьаарбайан кэлэр. Онно уһуннук сылдьара табыллыбат, хотуна наадыйа, арыт ыкса киэһэ ыҥырыллан ыалдьыттыы барааччы. Бүгүн Юшманов сайыымпатын таһынан ып-ыраас хаардаах, көмнөҕө бүрүнэн турар хойуу оҕо бэрдьигэстэр быыстарынан ааһан иһэн Аграфена Акапсиновна Киргиэлэйи санныга оҕуспута. Онно киһи тугу этээри гыннаҕай диэн эргиллэ биэрбитэ, дьахтар тэбэнэттээхтик көрөн баран ыйыппыта: «Кэргэҥҥин аҕынныҥ дуо?» Соһуйан хаалан тугу да хоруйдаабакка олордоҕуна тохтот диэн хотуна Киргиэлэй санныттан тардыстан туран түөһүнэн сыста түспүтэ. Какая прелесть, чистота, белизна, тишина. Куорат туматтан таҕыстахха сэргэлээх бэс чагдата кырдьык даҕаны дьэҥкэрэн ырааһа сырдыга олус. Гриша, давай побалуемся, дьахтар икки иэдэһэ тэтэрэ кытаран тэбэнэттээхтик тэрбэччи көрбүтүнэн эр киһини санныттан тардыалаабыта. Побалуемся диэн тугу эппитин өйдөөбөтөх Киргиэлэйэ саҥардыы сүһүөҕэ тэнийэн испит эттээх ат, өссө айаннаары үүнүн ытыра-ытыра иннин диэки дьулуһа мөхсө турарын тардыалаһан хотунугар кыһамматаҕа. Эх, мужчина, коня не может удержать, диэт сыарҕатыы олорунан кэбиспитэ. Үлэтин бүтэрэн хоһугар киирэн аска Ыҥыралларын кэтэһэн оронугар иттэннэри түһэн сытан Киргиэлэй хотуна бүгүн тоҕо итинник буолбутун санаталаата. Арай кууһан уураан ылбытым буоллар хайыа эбитэ буолла, бука кыыһыран үүрэн кэбиһиэх этэ. Оннооҕор бииргэ олорор киһитин Бушуева аанньа ахтыбат курдук туттар саҥарар. Араас улахан тойоттор бэл диэтэр куорат кулубата кытта сэрэнэн-сэрэнэн илиитин көхсүн уурууллар. Киргиэлэй Иннинэ тибилигин олбуор көрөөччү Тимка куучардаабыт аттарын конюшнятын туттара сылдьан оҕонньор күлэн бырдьайа-бырдьайа «Мин кырыйдым от меня больше толку нет, хотуҥҥа эдэр куучар наада, бу эн курдук красивый, высокий» диэбитэ. Санаабычча бостой даҕаны улахан хотуҥҥа куучарынан киирэн бэйэтин баһын билиммэт үлэтигэр кэлгилиннэ быһыылаах. Хамнаһын ыйга 30 солкуобай диэбитэ үчүгэйдик таҥныах тустааххын диэн ылар ахсаанын суотугар саҥа суккуна сон, саһыл тыаһа бэргэһэ, Бааты истээх ыстаан биэртэлээбитэ. Икки-үс ый хамнаһа суох үлэлииригэр тиийэр. Оччоҕо дьонугар өтөр тугу да атыылаһан ыыппат. Үлэҕэ кэпсэтэригэр оҕолоохпун, ойохтоохпун, дьиэ биэрдэххитинэ көһөрөн киллэриэм диэбитэ, онуоха оҕотун үчүгэйдик үлэлээтэххинэ сөбүлэстэхпитинэ, букатын сылдьарга кэпсэттэххэ оччоҕо кэргэттэргин киллэрэриҥ син диэбитэ. Өссө кэргэнигэр үлэ булан биэриэх буолбута. Арай кэргэнин Дьэбдьиэй кытта бу хоско бииргэ олорор буоллуннар, син санныларыгар таҥнан айахтарыгар аһаан олоруо этилэр. Хайа уонна хотунун санаатын таптаҕына баҕар хайа эмэ лааппытыгар үлэһитинэн өссө бирикээччик көмөлөһөөччүтүнэн аныан сөп. Оо, арай тугу эрэ атыылыырга туспа чуолҕанан аатын дьэ оччоҕо начаас өрө охсон байыа этэ. Тыа дьонун кытта атыыны баҕас атыыһыттыа атыыһыттаһыа этэ. Кинитээҕэр мас көлөөх дьон эргинэллэр. Куоракка эргинэр эрэ киһи көнөр быһыылаах. Киэһээҥҥи үлэтин эрдэ бүтэрэн конюшняҕа кэтэр таҥаһын устан Киргиэлэй утуйардыы сананан олордоҕуна бачыыҥкалаах атах тоһугураан кэлэн ааны тоҥсуйда, Киргиэлэй сүрэҕэ тоҕо эрэ мөҕүл гынна. «Киир!» Ааны сэгэтэн Фатихатта киирэн кэллэ, иэдэстэрэ тэтэрбит Киргиэлэй тура эккирээтэ. «Григорий, еще утуйа иликкин дуо? Бэдиэр дуо, эрдэ дии?» «Эн эрдэ сытаҕын дии» дьахтар хоһу тула көрдө. «Ой, как ты плохо живешь, грязно, нет порядка». Хозяйка нету. Правда, Фатихата хайда эрэ долгуйбут курдук быгыахтаан көрдөһөрдүү саҥарда. Григорий Васильевич, пожалуйста, миэхэ киирэн чааска чэйдэ ис, ужинна. Мин аһаабытым эбээт. Буоллун, бүгүн мин төрөөбүт күнүм скромнай остуол тартым, чэ барыах. Дьахтар эппиэтэ суох илдьэрдии аан тутааҕын харбаан кэтэһэн турда. Киргилэ сейчас, сейчас мин таҥным диэт, мааныга кэтэр сатыын ырбааҕытын ылла, дьахтар мэһэйдээмээри тахсан барда. Киргилэ көрүдүөргэ тахсан тимэҕин бэрибиэркэлэннэ таҥаһын өҥөнөн көрүннэ. Бука ыалдьыттардаах буолуо, мааны хотуттар муһуннахтара. Хайдах кэпсэтиэх туттуох баҕайы буолла диэн килбигийэ, мунаахсыйа быһыытыйда, хос айаҕын тоҥсуйда. Ааны кэлэн дьахтар аһа охсон биэрдэ, хос иһэ сып-сырдык, эркиҥҥэ икки улахан лаампа ыйаммыт, Солко сабыылаах остуолга хотуннарын дуйдаах сылабаара турар хотун күндү чааскалара, тэриэлкэлэрэ ууруллубуттара ас эгэлгэтэ тардыллыбыт, үс тус успа быһыылаах көмүс мөндүрүөллээх мөндүрүөллээх бытыылкалар күөкэһэн тураллар. Дьахтар ууран биэрбит олоппоһугар олорон, дьиэ иһин оронну көрө-көрө Киргиэлэй иһигэр сөҕө бэркиһии санаата. Тоҕо ырааһай үчүгэйэй, күндү саархай таҥас сабыылаах тимир кырабаакка солко таптаах, улахан сыттык Тар кырыыларынан ууруллубуттар, түннүктэр куруһуба сабыылаахтар, остуолга сибэкки ойуулаах улахан сиэркилэ, туох эрэ кыра бытыылка оҕолоро, хоруопкалара, олох ыырай олоҕор олорор дьахтар эбит. Киргиэлэй симиттэ быһыытыйда, чараас солко ырбаахыны кэтэн быһыыта таһаата өссө тупсубут, баттаҕын төбөтүгэр Төбөтүн оройугар чөмөхтөөн, муода баҕайытык тарааммыт, сирэйин буудараламмыт, уоһун кырааскаламмыт Фатихаттаны ытыктыы астына өссө дьулайа, килбигийэ көрдө. Дьахтар куукунаттан тахсан ыһаарыламмыт сылаас эти кэтилиэти киллэрдэ. Батыхаатта Абдылабына бу хас сааскын туоллум бүгүн? Аай, дьахтар сааһын ыйыппат баҕайы, Фатима күлэн лаһыгыраата уонна эмискэ курус гынна саҥата суох хааһын түрдэһиннэрэн уһун кыламанын сапсыйбахтаан хап-хара харахтарынан Хап-хара харахтарын соҥуччу көрөн турбахтаата. Много, много лет мне, уже стукнул 35. Бабий век 40 лет, говорят. 35 дуо, эдэр күҥҥэр сылдьар эбиккин. Эдэр буолбатах, кырдьаҕас эмээхсин буоллум. Дьахтар хоолдьуунан оонньомохтоото. Эн сааһыҥ хас буолла? 33. Оо, эдэр хороший мужчина. Кэргэн баар да? Баар. Эн кэргэн суох дуо? Миэхэ суох. Кэргэн наада. Наада, наада, Григорий, но вот никто не берет. Эн кэргэҥҥиттэн тоҕо бардыҥ? Мин дуо? Ээ, бэйэм, эмискэ туох диэн билбэккэ Киргиэлэй төбөтүн тарбанна. Однако от жены удрал. Ойоххун бырахтыҥ да? Суох, сайын киллэриэм. Молодая, красивая, да? Да, молодой, красивый, буян курдук высокой. А с женой венчаны? Туох диигин? Аҕабыкка сүрэхтэммиккит? Ээ, суох, бэргэһэлэммиккит дуо? Киргиэлэй бэргэһэтэ суохпут диэҕин кэрэйдэ баар-баар мин билээр эн ойоххун таптаабаккын этиспиккит эһиги кини күнүүлүүр дуо Киргиэлэй айахха бэрдэрин өр саҥата суох олордо кини күнүүлүүр мөҕөр эн атын дьахтары таптыырыҥ буолуо суох-суох баар-баар дьахтар бэрт хатаннык күллэ сейчас на минутку я Тимку позову Фатима хоһуттан таҕыста. Бачча элбэх астаах-арыгылаах эрээри тоҕо атын ыалдьыттара суоҕуй? Саатар дьиэ иһинээҕи дьахталларын ыҥырбатах. Бука хотуна Агриппина Акапсиновна ыалдьыттыы киирэрэ буолуо. Баҕар атын хотуттар эбэтэр аймахтара кэлэллэрин кэтэһэрэ дуу диэн Киргиэлэй мунаара олордо. Вот это да! Ой, какие красивые бутылки! Как от стола пахнет-то! Улаханнык үөрэн көбдьүөрэ саҥаран киирбит Тимка остуолтан сытыылардыы сан таллыбыт кыһыл муннун киэҥ таныытын хамната турда. «Сядь, сядь за стол, налью, напейся за мое здоровье и уходи». Дьахтар биир маҥан чайниктан ыстакааны толору уулламмыт испиэри кутта, тэриэлкэҕэ тууран биэрдэ. «Григорий Васильевич, пожалуйста, кэлэн олор, мин эйиэхэ коньякта кутуум». Дьахтар биир мөндүрүөллээх бытыылкаттан көмүс үрүүмкэлэргэ кутта бэйэтин үрүүмкэтин өрө күөрэс гыннарда. «Чэ, мин ангелым туһугар иһэн кэбиһиҥ. Чэ, Батыхаатта Абдылабына эйигин төрөөбүт күнүн уруйдуубун уонна эйиэхэ үтүө доруобуйаны улахан дьолу баҕарабын. Айыы Таҥара эйиэхэ элбэх баайы-дуолу үчүгэй тойон эрий үгүс дьону биэрдин. Киргиэлэй сөптөөх тылы булан эппит курдук хананнаарыгытан хантас гыннарда. Итинтэн салгыы сэһэннэрэ тобуллан дьахтар саас сааһынан муҥатыйан ыла-ыла ааспыт олоҕун сэһэргээтэ өссө кыыс сылдьан эргэ барбыт оҕоломмут эрэ атыыһыттар кутуруктарыгар сөрөнөн бодойбоҕо түспүт уонна эргийбэтэх оҕото кыратыгар тымныйан өлбүт. Эрин кэтэһэн икки сыл эрэй бөҕөнөн ыалга кыбыллан малын таҥаһын атыыланан аһаан олорбут. Онтон хапсыын кыыһын биир лааппытыгар муоста сууйааччынан киирбит, ону түбэһэ көрөн хоту иһит дьиэ сууйааччынан бэйэтигэр ылбыт. Эстэрээпэ дьахтартан үөрэнэн үчүгэй асчыт буолбут, кэнники урукку эстэрээпэ кырдьан улахан эстэрээппэнэн Фатима үлэлээбит, хотуна санаата табыллан маанылыыр, ону-маны бэлэхтиир, хамнаһын да баттаабат үһү. Онон бу кыра атыыһыт кыыһыгар барбат. Таҥастаах-саптаах киэргэллэрдээх эбит. Тиһэҕэр үс сылтан бэттэх күлүүһүнньүгүнэн экономканан анаабыт, кыраны уһаты-туора туттар, талбытынан дьаһайар кыахтаах эбит да, айыыны оҥорумаары чиэһинэйдик үлэлиир хотун тылыттан тахсыбат үһү. Бэйэтэ урут эрэйи билбит буолан кыра үлэһиттэрэ аһынар эбит. Биир тыа кыыһа киирэн иһит сууйааччынан сылдьан Тимкаттан хат буолбутун хотуҥҥа биллэрбэккэ дойдутугар тэрийэн ыыппытын кэпсээтэ. «Ты что сказала, Фати?» итирэн кытаран хаалбыт Тимка чал курдук көрүтэлээтэ. «Про твои проделки рассказываю. Ну-ну, были дела, хороша была Машка девка». Тимка илиитин даллатан Фатиха Таны кууста. «Это ты из ревности ее выгнала?» «Тьфу, дурак!» дьахтар илиитин төлүтэ анньан Тимканы олоппоһугар олорто. «На, еще пей и скорее уходи, спи, дружок». Оҕонньор ыстакаан аҥара арыгыны өрө тутан, төһөнүй диирдии дьалкыҥнатан көрдө, уоһун үрүүмкэлии оҥоччу туттан олорон түһэрэн кэбистэ. «Аһаа, крепка водичка, бытыгын сотто-сотто туран кириэстэн, дай тебе бог долгие годы, Фатима, голубчик, Давай поцелую, оҕонньор тэмтэриҥнээн кэлэн дьахтары уоһуттан уураан чоп гыннарда. Ну тебе, Фатима уоһун соттубута буолла уонна оҕонньор аан диэки үттэ. Иди, иди, отдыхай, утром тебе в 5 часов вставать. Иду, иду, а где Гриша? Гриша суох утуйа барбыта. Да, жаль, надо с ним поговорить. Ты, Фатима, Фатима, за него выходи замуж. Хороший, отличный парень. Иди, иди в комнату, а то госпожа услышит. Иду, иду, барда. Билигин үчүгэй иккиэйэх хааллыбыт. Давай өссө иһиэх. Дьахтар көрүдүөртэн киирээт арыгы үрдүгэр түстэ, Киргиэлэйгэ олоппоһун ыкса ууран кэккэлээн кэбистэ. Теперь эн доруобуйаҥ туһугар. Испит арыгыта төбөтүгэр тахсан барбыт Киргиэлэй дьахтар уун утары көрөн олорон ыйытта. Эн иккиһин эргэ тоҕо тахсыбаккын? Аны кэлэммин сордоох олох олоруом, оҕо төрөтүөм, ыал буолуом дуо, тойон эри кууспакка кырдьаары гынным диэт дьахтар остуолга бүктүйэн ытаан бөтүөхтээн барда. Батыыма батыхаатта туох буоллуҥ кэбис ытаама бачча эдэр үчүгэй баай дьахтар эргэ барыаҥ буоллаа дии Киргээйи чахчы аһына быһыытыйда ибигирии сытар саннын сымнаҕастык имэрийдэ Фатима төбөтүн көтөҕөн хараҕын уута саккыраабыт иэдэстэрин сотто-сотто эр киһи диэки аһыннарардыы хапхаранан чоҕулуччу көрүтэлээтэ Ой, нет, Гриша, меня, такую старую стряпуху, кто возьмет в жены? Эмиэ хараҕын уута саккыраан барда. А мужчины хочется, дьахтар сыҕарыс гынан киргиэлэйгэ түөһүнэн сыһынна, баттаҕын имэрийдэ. Вот сегодня меня почему-то к тебе потянуло, моонньуттан кууһан ыга сыстымахтаата. Киргиэлэй хас да үрүүмкэ арыгыттан биллэрдэ холуочуйа холуочуйда дьахтар диэки сыҕарыс гынна. Батыыма, эн үчүгэй да дьахтаргын. Фатихаатта сирэйэ сырдыы түстэ, онтон эмискэ эмиэ курус гынна. Все говорят, ты хороший, но никто не любит. Батары көрөн олорон эмискэ а ты любишь меня? Киргиэлэй сүрэҕэ өссө илибирии түстэ, уҥуохтара босхо барда, тулуйбата дьахтары кууһан ылан, уоттун утаппыт уһун баҕайытык хаста да нэмирийэн уураата. Онуоха дьахтара хардары киһини моонньуттан ыга кууһан омуннаахтык тумара уоһун эмэн Киирэн барда Киргиэлэй дьахтары көтөҕөн ылан ороҥҥо илтэ, онтон ол-бу быаны туһаҕы быһыта тардыах айылаахтык үөһэннэн аллараанан убахтаһан эрдэҕинэ дьахтара өрүтэ уһуура-уһуура киһини ыбылы кууһа сытан өйдөммүттүү хараҕын көрөн кэлэр «Что ты делаешь?» «Таптыыбын, сүрдүк таптыыбын» киһи өссө сэтэрэн талачахтанна «Ты погоди, скажи мне, на на меня будешь жениться?» «Туох диигин? Жениться?» диэн тылы өйдөөбөтөх киһи төбөтүн өндөс гыннарда «Миигин ойох ылыаҥ дуо?» «Туох да, хо?» Киргиэлэй соһуйан оронтон тура эккирээбитин бэйэтэ билиминэн хаалла. Тьфу, вы все такие женщины облапать готовы, а как жениться в кусты. Киргиэлэй уһулута тэбиэлээбит дьиэҕэ кэтэр баһымыкытын кэтэ сатыы турда. Ороҥҥо кэдэрги тайанан олорон Фатихатта дьиибэтик күлэн саһыгыраата. Испугался, бедняжка, ты не бойся, оонньоон этэбин. Просто хотела кое-чего опередить. Ты все равно моим будешь. Онтон олох атын куолаһынан саҥаран ньалҕаратта. Если хочешь, я буду тебя любовницей. Туох диигин? Ой, не понимаешь, мин эйиэхэ таптыыр дьахтар буолуом, таптыыр, сахалыы туох эрэ дииллэр. Көрсүү дуо? Да-да-да, көрсүү. Бу кырабаакка түүн аайы дьонтон кистээн бииргэ утуйуохпут. Бу күнү эйигин эрэ кытта атаараары соруйан кими даҕаны ыҥырбатаҕым. Чэ кэл, киһини хомотума. Суох кэбис сатаммат, мин бэргэһэлээх ойохтоохпун, оҕолоохпун, таҥараҕа аньыы буолуо, Киргиэлэй тахсан барда. Сарсыарда Киргиэлэй хойут уһугунна утуйан хаалбыт бэрт ыксалынан сабыта тардынаат аттарыгар таҕыста хотун Агриппина Акапсиновна сылаастык таҥнан олбуор иһигэр төттөрү-таары хаама салгын сии сылдьар эбит. Киргиэлэй көрөөт тохтоото сирэйин хараҕын одууласта. «Доброе утро!» Киргиэлэй тоҥхос гынна. «Доброе утро, Гриша, что с тобой? Плохо утуйбар, да?» «Хорошо, хорошо утуйдум». «А, понятно», дьахтар күлүм аллайда. «У Фатиши гулял да?» «Күүлэй доо, малыанка». Киргиэлэй кэҕис-кэҕис гынна. Хотун чугаһаан кэлин дьээбэлэнэ соҕустук сибис гынан ыйытта: «С Фатишей переспал?» Суох-суох, тугу ыйыппытын сэрэйэ санаан мэлдьэспитин кулгааҕа истэн хаалла. Завидно, дьахтар ааһа хаама турда. Арааһа хоонньоспуттар диэн уорбалаата быһыылаах хотунум. Киргиэлэй улаханнык кыбыһынна, умса көрөн конюшня диэки дьулуруйда. Үлэтин бүтэрэн суунан таҥаһын уларыттан аһыыр хоһугар киирдэ. Үлэһиттэр бары аһаан бүппүттэр. Соҕотоҕун олорон остуолга турар улахан алтан чаанньыктан чэй куттан саҥа тыаһаан эрдэҕинэ эмиэ саҥа туран таҥнан тараанан бүппүт Фатихатта Абдуловна сүр тиэтэлинэн киирэн куукунатыгар ааһан иһэн Киргиэлэйи көрөөт тохтуу биэрдэ мичик гынна. «Ну как спал? Хорошо? Эн? Плохо. Расстроенная была, сердце болело. Ты сүрэҕин ыарыйда дуо? Сүрэҕим. Дьахтар сүрэҕин ыйда. Луохтуур наада. Не надо, доктор. Доктор любовь не вылечит. Дьахтар бэҕэһээ кыыһырбыта ханна да суох буолан күлэ-күлэ эр киһи диэки хараҕынан имнэннэ уонна хоноччу туттан куукунатыгар киирэн иһити тыааппахтаан баран тахсан кирилиэһинэн иккис мэндиэмэҥҥэ ытынна арааһа хотунугар таҕыста Балай эмэ буолан баран хаана-сиинэ оонньоон өссө көнньүөрэн түһэн кэллэ. Ох, умуор Агриппина Акапсиновна Гриша эргэ бар оччоҕо кини биһиэхэ букатын хаалыа диэтэ. Чуешь? Киргиэлэй иннигэр кэлэн өттүк баттана. А ты боишься. Но так не будет. На этот раз моя возьмет так и знай диэн кутан-симэн баран хоһугар тилис дьэктэннэ. Киргиэлэй тугу да өйдөөбөтө арай дьахтар бэйэтэ да эргэ тахсыан баҕарбат эбит диэн түмүккэ кэллэ. Күнүс Киргиэлэй Хатыыстаахтан от тиэйэн таҕыста, үлэһиттэрин кытта бииргэ аһаата, дьахталлар барытын истибит билбит курдук тутталлар, кини диэки дьиибэлээхтик көрөллөр, имниһэргэ дылы гыналлар. Аһаан бүтэн хоһугар кэлиитигэр Тимка батыйан киирдэ. «Ну, как ты вчера? Хороша баба, правда?» Фатима үчүгэй да үчүгэй, сирэйэ-хараҕа туран күл курдук көлбөөрүччү көрө-көрө Тимка утары хайыһан олордо. Когда помоложе был, я ее тоже хватал. Не баба, а огонь. Теперь ей нужны молодые. Знаю я ее. Тимка ону-маны кэпсэтэн көрөн баран киһитэ ааҥҥа саҥарбатыттан туран ааҥҥа тиийдэ эмиэ үөннээхтик көлбөөрүччү көрдө. Вечером Фатише, к Фатише тоже пойдешь. Суох-суох, киһи охсуолана түстэ. Миэхэ мээлэ Хаадьылаама уурай, ойохтоох оҕолоох киһибин. Бэйэтин бөҕөргүтүнэн туой ойохтоохпун оҕолоохпун диэтэлиир да, ойоҕун кытта бэргэһэтэ суох оҕото киниттэн төрөөбөтөх оҕо өссө кыыһырсан күнүүлэһэн сылдьаллар арахсан да хааллахтарына көҥүл. Бүгүн от тиийэ сылдьан өйүттэн-санаатыттан бэҕэһээ киэһээҥҥитэ арахпата. Фатихаттаныы туппута-хаппыта, кини кута-мата курдук сымнаҕас сылаас этин-сиинин суоһа бу баарга дылы. Хоонньоһон боруобалаан көрбөккөбүн диэн кэмсинэ санаталаата, эмиэ сүрэҕэ өрүгүйтэлээн, этэ-хаана курдаттыы таттаран барыах курдук буолуталаата. Сөбүлээтэххэ, таптаатахха, ойох таллахха туох баарый, хата, букатын куорат ыала буолуллуо этэ. Син маллаах-саллаах баай курдук тыллаһар, көнө түһэн баран, хотуннарыттан тэйэн дьэ дьиэ атыылаһан туспа ыал буолан олоруохтарыгар сөп. Бэҕэһээҥҥэ дылы Дьэбдьиэни куоракка көһөрөн киллэрэртэн атын баҕата суох этэ, оттон бүгүн хайдах мэйиитэ ыйырыччы иирэн хаалла, барыта Фатихатыттан Фатихаттаттан кини эриллэҥнээн, куоракка аптаах дьахталлар бааллар дииллэр Фатиша хап-харанан чыпчылыйбакка тобулу көрдөҕүнэ киһи этэ дьырылыы түһэргэ дылы гынар баҕар аптаах буолуо оннооҕор оҕолоох ойохтоох дьон олох иирэн хаалар сурахтаахтара Кытаҕас нэһилиэгэр Хааҥкын диэн эдэр кыра үөрэхтээх киһи бэйэтиттэн 20 сыл аҕа нуучча эмээхсинин ойох ылан олорор. Ама абылаппатах үһүө, суох, сыыһа дьаабыланаары гынным, Киргиэлэй туран хоһугар төттөрү-таары хаамта. Өйдөннөххө сөп буолсу, бэҕэһээ киэһэ мээнэҕэ мэҥийбэтэҕэ чахчы. Бииргэ утуйан амтаһытан баран эрэ оҥостоору гынар, бэл хотуна холбооттуон саныыр эбит. Бу дьиэттэн куоттахха сөп буолсу дуу, хотуна ыытыа суоҕа. Саҥардыы үлэлээн эрдэҕинэ таҥныбыт да таҥаһын боруостуу илигинэ ким ыытыай? Дьэ, моһуок. 45. Ороһооспо чугаһыгар Ньургун күүппэтэх үөрүүтүгэр тигистэ. Оскуоланы бэрэбиэркэлииргэ куораттан реальнай училище инспектора Игаев диэн киһи тахсан уруокка сылдьыталаата. Хас даҕаны оҕону биирдии аахтаран суруттаран көрдө. Ньургуну өр эрийдэ. Үһүстэр ахсааннарын кытта таһааттарда. Бүтэн баран Михаил Михайловичтан ыйытта: «Бу оҕону тоҕо иккискэ үөрэппэтэххитий? Былырыын чааһынай учууталга үөрэммит эбит Закон Божий билбэт этэ, суруйарыгар да мөлтөҕө. Закон Божий олус да урутатаҕыт. Дьону барытын священник оҥороору гынаҕыт дуу? Ааҕарыгар ахсааныгар үһүстэртэн хаалсыбат эбит. Быйыл иккис кылааһы бүтэттэриҥ, эһиил үһүскэ үөрэтиҥ. Есть, господин инспектор, Михаил Михайлович Ньургуҥҥа сыһыана уларыйа түстэ, санныга таптайбахтаата. Поздравляем тебя, Ньургун, с окончанием первого класса. Төрдүс кылаастар Нээстэр Чыычаахап диэн үөрэнээччи тэрийиитинэн инспекторга үҥсүү киллэрбиттэр. Сима Бурдьаахап диэн сэниэ ыал оҕото быыпсай быыбарынай уола пансиоҥҥа олорон үөрэнэр оттон Татыгынаев уонна Кырбыйдаанап курдук дьадаҥы оҕолору матара сылдьаллар. Ону биир киэһэни быһа пансион хамыыһыйата дьүүллээбит Сабардан Бырдьаахаптары олус көмүскэспит, аҕата кырыйда сүөһүтүн аһын кыайан дьаһайан ииттэрбэт буолла диэбит үһү. Ол да буоллар куолаһынан кыайан куйаабыл пансион тан уһуллубут, ол оннугар кими ыларга эмиэ мөккүөр буолбут Игаев үөрэҕэр үчүгэй оҕону Ньургун Кырбыйдаановы ыларга эппитин сабардан утарбыт Тумара Киргиэлэй соҕотох уолун булан үөрэттэриэ, куоратынан тыанан сылдьар эбээт судаарыскайдарга босхо үөрэттэриэ. Төрүт даҕаны үөрэнэрэ сөбө суох чолоҕор оскуолаҕа ылыллыбыт. Сир ахсын кини баппата иһиллэр. Эгэ үөрэхтэннэҕинэ бүтүн улууһу аймыыра буолуо эппэтэҕэ диэйэҕит кини уҥуоҕа кытаатыытыгар биһигинньиктэр оннубутун буллахпытына ордук буолуо диэн дьону күллэрбит үһү. Оччоҕо пансионат бэчиитэлиттэн аккаастанабын дии сылдьыбыт. Ону нэһиилэ көрдөһөн хаалларбыттар. Тумара уола пансиоҥҥа батан сылдьыбатаҕына оскуолаттан устуллуо диэбиттэр. Сотору Ньургун уонна Тытыгынай Дьөгүөр пансиоҥҥа ылылланнар биир кыараҕас түннүктээх сиргэ тимирбит самнархай ампаар дьиэҕэ аҕыс оҕо буолан Бииргэ олордулар, бары уолаттар үксэ дьадаҥы. Бу дьиэни сабардам сиртибэлээбит, онон пансиону кини тэрийбитин астарбытын курдук сэһэргэнэр. Улуус биир ытыктабыллаах баай киһитэ буоларынан быйыл пансиону кини көрөр-истэр. Пансион оҕото аһыыр этин арыытын улуустан кини хомуйар остуораһы эстэрээппэни кини булар, пансион уутун маһын кини бэлэмнэтэр. Ол иһин пансион боппуруоһугар муора ыраахтааҕы курдук сананар. Сотору-сотору пансион дьиэтигэр киирэн бэйэтэ эбэтэр эмээхсинэ илибиэтэ бэрээдэги бэрэбиэркэлээн тахсаллар. Кини иһэрин көрдөллөр эрэ оҕолор дьиэлэрин бэрээдэктэн охсон баран уруок кинигэ аахпыта буолан хам бааччы олорон кэбиһэллэр. Оҕолор ордук эмээхсини сөбүлээбэттэр. Кэллэр эрэ быһа тэлгээриҥнээн ити оҕо ырбааҕыта ыстаана көлөһүннээҕин, бу оҕо тимэҕэ түспүтүн, таҥаһа куһаҕаннык хомуллубутун барытын көрөн мөҕөр этэр. Сэмэлииригэр бачча бэдик бу быччаҕар бу ньолҕойо сытыйбыт, ньолҕойо сытыйбыт диэн быһа дьүһүн-бодо быһар, суохтарыгар дэриэтинньик ороспуой, илэчиискэ бэһиэччик аатыраллар. Кими даҕаны аатынан ыҥырбат, киниэхэ барыта ньылба уола, оччоох сиэнэ, содьорох чочоо ыамата буолааччы. Ньургун өссө абыраатаҕына тумара уола диэччи, оттон иһигэр киллэрэ сылдьар буоллаҕына ньыламан уола чолоҕор ханна баччааҥҥа дылы быччайа сылдьара буолуо диэхтээх. Пансиоҥҥа саҥата-иҥэтэ суох үлэлээн сылдьырыйа сылдьар Алааппыйа диэн аҥардас эмээхсин остуорастыыр, эстэрээппэлиир. Үлэни барытын кини оҥорор, аһы барытын кини астыыр, таҥаһа кини сууйар, эрдэ турааччы, хойут утуйааччы кини. Оҕолор күҥҥэ үстэ аһыыллар, ону таһынан сорох оҕолор дьонноруттан ас киллэрэн хоргуот аһааччылар, ону барытын эмээхсин астыыр. Астара өрүү мөлтөх, үксүн быллар балларыттыбыт сылларыттыбыт ньэчимиэн, дьаарыҥса лэппиэскэтэ силиэйдээх миин сүүрүҥүйдүйбүт сүүрүҥүйдүк буспут эт. Ону да таҥара күн сииллэр. Дьиэлэрэ ыйга биирдэ эмэтэ сууллар, ол барыта соҕотох эмээхсин кыайбатыттан буоларын оҕолор көрө-билэ сылдьаллар. Оттон илибиэһэтэ кэллэр эрэ онтуҥ куһаҕан, мантыҥ табыллыбатах диэн күн аҥара мөҕөн барар. Мөссүйүөнү дьаһайарын хотуттарга киэн туттан кэпсиир. Киһи көрбөтөҕүнэ, истибэтэҕинэ букатын сатаан олоруо суохтар. Иллэҥ киһи хата мин күн ыаһаҕа оҥостобун диир үһү. Биир күн хотун олус наһаалаан Алааппыйаны ытатан санаатын түһэрэн барда. Ол киэһэ оҕолор аһаабакка хоноллоро түрээтэ. Алааппыйа эт киллэрэн ириэрэрин умнаахтаабыт сорох уолаттар киҥир-хаҥыр саҥардылар. Ордук төрдүскэ үөрэнэр Хаппытыан Наһаарап уола Ника тылбай-өспөй буолла. Кыайбат кыһаммат эмээхсин үҥсэн үүрдэрин кэбиһиэх баар диэтэ Ника. Тытыгынай Дьөгүөр кыыһыран хабыллан турда. Ити сарсыарда хараҥаттан түүн үөһүгэр диэри биһиги туспутугар утуйбакка үлэлээн муҥнанар киһини аһыныаххын билбэккэ уһултарыахха диигин. Баай уола буолаҥҥын илибиэтэ хотун курдук баттаан атаҕастаан этэҕин. Мин баай уола буолбатахпын. Баай буолаҥҥын дьоҥҥуттан атах этинэн киллэттэрэн киэһэ аайы эт сиигин. Эн аҕаҥ чарчыына үһү дии, Ньургун тыл ыһыгынна. Эн баҕас саҥарбакка олор, Ника кыыһыран туллайда. Эн аҕаҥ тумары судаарыскайдар хос моонньохторо үһү буолбат дуо? Эн аҕаҥ эн аҕаҥ Ньургун тугу да булан эппэккэ сирэйин ханньаҥната. Эн аҕаҥ маннык ытырыы кыт курдук. Ника кэлэн Ньургун түөһүгэр түстэ аттыларыгар олорор Өндөрүүскэ мөссүйэн старшайа тура эккирээн уолаттары араартаата. Охсуһаары гынныгыт дуо? Мин учууталга этиим, уурайыҥ. Уолаттар ыһыктаһан кэбистилэр. Өндөрүүскэ төрдүскэ үөрэнэр аҕыйах саҥалаах. Үөрэхтэригэр саамай бастыҥнара нууччалыы үчүгэйдик билэр, элбэх кинигэни ааҕар. Онон оҕолор ытыктыыллар, кини тылыттан тахсыбаттар. Оҕолоор, миэхэ этии баар. Өндөрүүскэ остуол аттыгар кэллэ. Оҕолор бары кини диэки хайыһа түстүлэр. Чэ, этэрэ, Тетя Гаша үлэтин соҕотоҕун кыайбатын бары билэ-көрө сылдьабыт, онон биһиги киниэхэ көмөлөһүөх тустаахпыт. Сөп-сөп, Татыгынай көбүгүнэйэн турда. Мууһун киллэриэхтээхпит, маһын хайытыахтаахпыт. Биһиги кинини наар хамначчыт оҥостуох суохтаахпыт. Бэйэбит эмиэ үлэлиэхтээхпит. Саамай сөп, Ньургун сибилигин үлэлииргэ бэлэм киһи быһыытынан тутунна. Бэрт өр дьүүллэһэн айманыһан ким тугу оҥорон кэпсэттилэр икки уол мас хайытарга, кыстыырга, Бөтүүнэп диэн саамай бөҕөлөрүн муус киллэрэргэ анаатылар, биир кыра уолларын түннүк кыһыйарга, дьиэ сиппийэргэ быһаардылар. Тытыгынайдаах Өндөрүүскэ бородууктаны аҕалар, эт эттиир эбээһинэстэннилэр. Аны сууммут ууну таһаарыы чигди күдьүүт күрдьүүтэ уонна иһит сууйута хаалла. Иһитин иһэ суйдун Ньургун урут түһэн эттэ. «Ха, дьахтарга дылы» Нина өһүргэннэ. Ника өһүргэннэ. «Иһит суйбаппын, хаһан даҕаны иһит суйбатаҕым. Оттон дьиэҕэр тугу үлэлиир этигиний?» Дьонум үлэлэппэттэр. «Белоручка эбиккин дии» Өндөрүүскэ белоручка диэн нууччалыы эппитин оҕолор олус сонуннук иһиттилэр. «Белоручка, ачаа оҕо, Никаа оҕо, Никаа, Ника» дэһэ түстүлэр. Ника өрө чаҥкыныы турбут кыра уолларын мохсоҕоло мохсоҕолоҕу ороҥҥо тиэрэ анньан кэбистэ. Чэ үчүгэй таҥастаах киһи Наарап Никан хаар күртүн, помуойа тастын, Өндөрүүскэ ыраас кумааҕы ким тугу үлэлиирин суруйан истиэнэҕэ ыйаата. Ньургуҥҥа иһит сууйуута тигистэ. Оһох чанчыгар баар утуйа оронуттан Алааппыйа эмээхсин туран оҕолор аттыларыгар кэллэ кини кэпсэтиини истэ ыһыппыт. Оҕолоор, маспын эрэ хайытан биэрдэргит атынын барытын бэйэм оҥоруом этэ. Аны оскуола оҕолорун үлэлэтэр диэн сэмэлии сылдьыахтар. Кэбис инньэ диэмэ биһиги бэйэбит көҥүл өттүбүтүнэн эйиэхэ көмөлөһөбүт. Оттон сабардам эйиэхэ тойон буолбатах кини аһы-таҥаһы, ууну-маһы баар оҥорор эрэ эбээһинэстээх. Пансиону Михей учуутал бэйэтэ дьаһайыахтаах этэ да, өрүү кыһаммат. Онон биһиги бэйэбитин бэйэбит дьаһанар буолуохтаахпыт. Оннук кини үөрэхтээх оҕолор билэргит буолуо. Үлэбин кыайарбынан бэйэм оҥоруом, хата аччык хоноору гынныгыт таһырдьа кырбаммыт ис үөрэ баар, ону киллэрэн буһара охсуум. Иэхэйбитиин, иэхэйбитин ис үөрэ сиир үһүбүт. Оҕолоор, мохсоҕол Мохсоҕолук ытыһын таһына-таһына эккирээмэхтээн ылла. Ити күнтэн ыла мөссүйэн дьиэтэ арыый ыраастайда, уулара мастара мэлдьи бэлэм астара кэм үчүгэй буолла. Биир баскыанньаҕа тетя Гаша оҕолор аны итинник ыҥыраллар. Алаадьы оҥорон лаһыгыратта. Түбэлтэтигэр сарсыарда Илибиэтэ хотун нырылыйан киирэн кэллэ, сытырҕалаан малаарыҥныы турда. Хайа бу туох ас сыта кэлэрий? Алаадьы оҥоһуллубут дуу? Ээ, ити мин оҕолорго сиэтээри бүгүн баскыанньа дии. Аары дьааланан оҕолорбутун арыылаах алаадьын аһатарбыт итэҕэс эбит дии. Хотун остуолга кэлэн толору алаадьы өрөһөлөммүт тэриэлкэлэрин өҥөлдьүйдэ. Эчи дэлэйин баҕаһын. Арыыгын барытын манна бүтэрбиккин дии. Сыа арыытынан оҥорбутум. Сыа арыыта арыы буолбатах үһү дуо? Чочоо уола, тумара уола аны халаачыгынан аһатыҥ диэхтэрэ. Ньылба, быллыа уолаттара дьиэлэригэр тар үөрэтиттэн, көҕүлэҥ хааһыттан атыны ахсааннаахтык амсайдылар ини, арыылаах лэппиэскэни сиэтэхтэринэ сөп, эмээхсин хараҕа Ньургуҥҥа хатан: «Нохоо, тумара уолаа, манна батан олороргуттан ааспыккын ээ, сураҕа, хаппытыан оҕотун киэһэ аайы кырбаары тииһэр үһүгүн дуу?» Оҕолор сирэй-сирэйдэрин көрүстүлэр, Ньургун уолаттар кэннилэригэр саста. Чочоо уола эмээхсин аны Өндөрүүскэ диэки көрдө. Киэһэ аайы туох эрэ самараанньа диэни тэрийэ-тэрийэ уруок аахпакка быһа мунньахтаан моргуһан тахсар үһүгүт дии. Кырдьык дуо? Эчи уһуох, уруоктарын ааҕаллар ээ, Алааппыйа быһа түһэн саҥардаарай биир киэһэ сүбэлэһэннэр ити миэхэ көмөлөһөн абыраан эрэллэр. Чэ көмөлөстүннэр, оччону эрэ тииһэллэрэ, оройдорунан таҥнара хаамаллара буолуо. Бу дьиэҕэ тарайыы сэргэхсийбит, Хотуннара тахсытын кэннэ оҕолор өрө моргуһа түстүлэр. Ити хантан истибитэ буолуой? Үнүрүүн сабардамнарга аҕата киирэн хоммутугар Ника бара сылдьыбыта. Кини кэпсээтэҕэ дии. Татыгынай уол диэки өһүөннээхтик көрүтэлээтэ. Ника кулук-халык гынна кытаран хаалла, оронун диэки хопчоруйда. Оҕолор кырдьык кэнники киэһэлэргэ сабараанньалаһыаҕыҥ дэһэ-дэһэ хасса даҕаны кэпсэттилэр. Үлэтин аанньа толорбот оҕолору сэмэлээтилэр, хаар түспүт түспэт, чигди күрдьүүтэ суох буолан дьиэ миинньиктээһинин бөх таһаарыытын Никаҕа эбии сүктэрбиттэрэ. Уоллара буолумаары гыммытын бары мөрөйдөөбүттэрэ. Ордук Ньургун өрөһөлөммүтэ. Белоручка, Ника, Ача диэн тыллар Никаҕа туһуланан элбэхтик этиллибиттэрэ. Оҕолор Ороһооспоҕо тарҕаһаллара чугаһаан эрдэҕинэ күнүс биирдэ Михей учуутал Ньургуну учительскайга ыҥыттарда. Ньургун туох буруйу оҥорбут буоллахпыный диэн соһуйда, киирбитэ биир мааны таҥастаах саһыл саҕалаах оҕонньор утары көрөн олорор. Кырбайдаанов кэлэрэ бэттэх остуолугар олорон Михаил Михайлович кыра кумааҕыны эргитэ тутта. «Хайа, дорообоҥ ханнаный?» «Дыраастый» диэ. Көрбөккүн дуу, ити улуус кырдьаҕаһа олорор. Быраас тыйте, Ньургун киһи диэки төҥкөх гынна. Дорообо, тумарабыт уола бу дуо? Бу, улахан бэдик эбит. Ньургун, эйиэхэ бу биир нэһилиэк чарчыынатыттан үҥсүү киирдэ. Наһаарап Ника диэн пансиоҥҥа олорор оҕону атаҕастыыр эбиккит. Мунньахтаан диэн аатыран оҕолору кигэн мөрөйдүүр үһүгүт. Соҕотохтуу дьиэни сууйтарар, лаҕааны тастарар, бөҕү харбатар үһүгүт. Ол кырдьык дуо? Үлэбитин бары үллэстибиппит. Ол үлэни үллэстэргэ ким эһигини сорудахтаабытай? Бэйэбит сүбэлэһэбит сүбэлэһэн, оттон тоҕо наһаа бу соҕотохтуу дьиэни хомуйтараҕыт? Маста хайыр диэбити буолбатаҕа, дьиэ харбааһына саамай чэпчэки үлэ. Эн бэйэҥ тугу оҥороҕун? Мин соҕотоҕун аһаабыт иһити барытын сууйабын. Күн аайы дуо? Күн аайы. Оттон оччоҕо остуорас тугу гынар? Таҥас сууйартан ас астыыртан уот оттортон орпот. Оттон наһаарабыт оҕо мөҕөөҕүт? Биирдэ сэмэлээбиппит, тугу да оҥоруон баҕарбатын иһин критикэлээбиппит. Һы, критика диэн хантан ылбыт тылгытый? Улахан оҕолортон истэбит. Ол мин оҕом кырдьык тугу да сатаахтаабат буолуохтаах, хаһан да үлэлээбэтэх оҕо, соҕотох оҕобун пансион киирэн хастара сылдьалларын ыарыргыыбын. Вообще оҕолор кыратык үлэлииллэрэ сөп, пансиоҥҥа в какой-то мере самообслуживание баар буолуохтаах. Оччоҕо мин оҕобун хосподьуун учуутал илдьэ барабын. Пожалуйста, Михаил Михайлович тутан олорор кыра кумааҕытыгар тугу эрэ суруйда. Куоракка аймахтарга олордон үөрэттэрдэххит дии. Манна пансион миэстэни, миэстэтэ да аҕыйах, атын наадыйар оҕолор бааллар. Мөссүөҥҥэ олорбута диэн ыспыраапката аҕал, куоракка оччоҕо эрэ мөссүөҥҥэ ылаллара үһү. Пожалуйста, биэрэбин, кырбайдаанап таҕыс. Ньургун учительскайтан тахсаат кылааска сүүрэн тигинээн тиийдэ. Оҕолоор, оҕолоор, Никон аһаара биһи оскуолабытыгар аны үөрэммэт аҕата куоракка киллэрэр. Оҕолор кырдьык дуо, тоҕо дэһэ-дэһэллэр Ньургуну тула үмүөрүстүлэр. Мааны тараах оҕо дьиэ минниктирин абааһы көрөн үҥсүбүт. Симиэлээмэ, Ника кытарчы кыыһырда, сутуругун бобута тутта. Аҕаҕар эппиккин, аҕаҥ кэлэн үҥсэ олорор дии. Баай уола куораттан атын сиргэ үөрэни дуо? Дьөгүөр Татыгынаайап Ника бэскилээх баттаҕын дьиибэлээнэн үрэйэ аста. 46. Сабардам оҕонньор Туоллаҥа үрэххэ балтараа тыһыынча бугулу оттотон, сиэллээх тиит анныгар 80 сүөһү хотонноох балаҕанын туттаран, икки от тиэйэр, сүөһү аатыр эр киһини, үс саах күрдьэр дьахтары кэпсэтэн кыстата киллэрбитэ. Кыһын Роһооспо ааһыыта отторо соппоҥ буолан уонна ойбоннонор күөллэн уута сытыйан, сүөһүлэр дьүдэйэн үөһүрэн көтөхтөрөн барбыттара. Сүөһүлэрэ куһаҕаннык турар сураҕын истэн сабардан бэйэтинэн киирбитэ. Уонча сүөһү номнуо уйуттубат буолбутун, хас да ынах ньылбалаабытын көрөн оҕонньор улаханнык уолуйбута. Баччааҥҥа дылы тоҕо тыллаабакка олороҕут, мин сүөһүм эстэригэр кымаардаан да көрбөт буоллаххыт. Уордаах Оройдьуомаан диэн аҕыйах саҥалаах татым майгылаах соччо этиспэккэ, мөккүспэккэ баһын биирдэ этинэр, эбэтэр аннынан саныыр киһитигэр сутуругун күөрэппитинэн барар идэлээх киһи холкутугар түһэн сабардамы утары көрөн олорон хардарда. Өрүттэйэллэр диэн кэтэспиппит, хаар уулаан, онон уулатан сырабыт барда. Ол хаар уутуттан ынахтар торбостоотохторо. Талбаарыта сүөһүтэ былыргыттан бу үрэх тыынын тулуйбат, уутун отун сөбүлээбэт. Ону тоҕо эрдэппэтэххиний? Эйигиттэн ордук мин билиэм дуону, чэ түксү, аны тыл аахсаары гынныҥ дуо, хата эт сүөһүлэрбитин хайдах өрүһүйэбит? Кур оттооххун дии, дойдуларыгар таһаар, уулаах ынахтары субу таһаарыҥ, олус күүскэ үүрүмэҥ, аара тураахтаах ыалыгар хоннорон ааһаарыҥ. Ыал хотоно кыараҕас буолуо суоҕа дуо? Бэйэлэрин сүөһүлэрин биир түүн таһырдьа хонноруохтара, этэн ааһыам, көтөҕүллүбүт сүөһүлэри көлө киллэрэн тиэйтэриэм, отучча эдэр сүөһүнү кытта уолгун сар миитээни хааллар, сааҕы дьэбдьиэ күрдьүө. Мин ынахтарым эмиэ үөһүрэн эрэллэр, саҥата суох кэпсэтиини иһиллии олорбут дьэбдьиэ тыл кыбытта, дойдулаатахпына сатаныыһы. Суох эн хаалаҕын сабардам оҕонньор дьахтар диэки кырыытынан хайыһан куһаҕан хараҕынан кынчарыйда. Турбут сүөһүлэр туруохтара буоллаа дии. Инньэ диэн ынахтарбын охторуом дуо? Ол дойдуга оттооххун дуо? Суох. Көлөһүммэр эптэрэн аҕыйах тиэйии оту эн биэрдэргин. Истэ көрө олорон эттэххин, бэйэм сүөһүлэрим хоргуйан умса баран эрэллэр буолбат дуо? Сабардам кэлэйбиттии киэр хайыста уонна Дьэбдьиэни кытта кэпсэтэ да барбата. Бары дьаһалын этэн баран хоммокко түүннэри дойдулаата. Ый кэриҥэ буолаат дьукаахтара Талбаарыттаҕа көһөн таҕыстылар. Сар Миитээски сүөһү үүрсэн барыста сарсын түүн төннүөхтээх. Дьэбдьиэ суос-соҕотоҕун чуҥкунаан хаалла. Элбэх сүөһү тыынын суохтаан хотон дьиэ иһэ дьыбарсыйбытынан барда. Оһоҕун отто сатыыр да көмөлөспөт. Дэлби тоҥон сылайан уотун иннигэр иттэ олорон дьахтар сүрдүк санаарҕаата. Тымныы мөлтөөбөтөҕүнэ мантан саас бу дьиэҕэ хотоҥҥо сатаан олоруо суохтар. Кыс ортотугар ким кэлэн хотону сарбыйыай, сүөһүлүүн бэйэлиин тоҥон өлөр буоллахтара. Көтөх сүөһүлэр тымныыны Маны тулуйуохтара дуо, хайыах баҕайыный, хайыыр да кыах суох. Хаһан даҕаны дьэбдьиэ маннык алдьархайга умса анньыллыам, баай ыал саах күрдьээччитэ буолуом, үрэх баһыгар бу курдук суос-соҕотоҕун хаалыам дии санаабат этэ. Соҕотох иллэрээ күһүн сүүрбэччэҕэ чугаһыыр сүөһүлээх эргэ сүктүбүтэ. Ол икки ардыгар сүөһүтэ баранна, ыал хамначчыта буолла, ыар үлэҕэ умса анньылынна. Оо, дьэ, муҥ маһы кэрийбэт дииллэрэ кырдьык эбит. Оҕом Ньургунум хайдах сылдьаахтыыра буолла, ол мөссүөн диэн дьаабы дойду сурахтааҕа, аччыктыыры-тоҥору билэн эрдэҕэ, таҥаһа-саба төһө эрэ буорайда. Дьэбдьиэ сүрэҕэ ытырбахтаан ылла, оо, Ксения, оҕотун ахтыбыт даҕаны эбит, суох, хайдах эрэ бу үрэх баһыттан күрэннэҕинэ сөп буолсу. Сүөһүлэрэ сыл тахсыбаттара чуолкай, сабардан бэйэтин ынахтарын дойдулатта, оттон кини ынахтара оҕуннуннар да хайаатыннар онно кыһаммат, аны кэллэҕинэ булгуччу аккаастанан дойдутугар таҕыстаҕына сөп. Эрэ ааттаах кэргэттэрдээхпин диэн кыс ортотугар биирдэ да эргиллэн ааспата. Саатар олохтоох туох эмэ илдьити ыыппат, быһайын киирбитинэн мэлигир. Иккитэ кыра чэй табах таһааттарда эрэ, сураҕа дьалкыйан аххан сылдьар үһү. Дыыдаа сатыыка ааҕынныырыттан аккаастанан эмиэ судаарыскайдарга үлэһит буола сылдьыбыт. Онтон аны хапсыын кыыһыгар куучар буолбут диэн сурах кэллэ. Арааһа олох кинилэртэн арахсар толкуйданна быһыылаах. Ханнык эр буолар санаалаах киһи кэргэттэрин итинник биэстии алталыы устата сир халлаан икки ардыгар быраҕан сылдьыай. Дьахтарга иирбитэ кырдьык эбит буоллаҕа, чэпчэки киһи куоракка да сүгүн сылдьыа суоҕа, дьахтардааҕа буолуо. Дьэбдьиэ иһигэр Киргиэлэйтэн сүрдүк кыһыйа санаата. Тугунан сирдэрбитин хайдах санаатын таппатаҕын өйө хоппото. Бүгүн санаата олус тууйулунна, дьонноох дьукаахтаах эрдэҕинэ кэм аралдьыйан сылдьыбыта. Хардарыта туох да куһаҕаны оҥорсубуппут суоҕа, кыраттан санаата оонньоон кыыһырбычча куттаан сылдьар ини, үп-ас сымсыытыгар кэпсэтиигэ киирэн былырыыҥҥыттын курдук дьалкыйан хаалан тардылыннаҕа син умнубат, ону-маны ыытар диэн бэйэтин бөҕөргөтүнэр, иһигэр сотору кэлиэ диэн кэтэһэн тахсар. Дьэбдьиэ дьиэм олус тымныйа диэн сүөһүлэрин бүгүн таһырдьа таһаарбата, далтан от аҕалан хотоҥҥо аһатта, ойбонтон уу баһан уулатта, сорох тыһаҕастара ыаҕастан сиргэнэн уулаабатылар. Күннүктээн үлэлээн сылайда тоҥно, хараҥарыытын саҕана дьэ иллэҥсийэн чэйдээбитэ буолла да иһигэр ас киирбэтэ. Тугу да гынара суох буолан аны киэһэтэ баранан биэрбэтэ, оо дьэ чуҥкуйан олох киһи кутун-сүрүн баттыах, сорохтор хайдах саастарын тухары үрэх баһыгар тэһийэн тулуйан олороллоро буолла. Булчуттар үүтээннэргэ, тордохторго чороҥ соҕотох бүтүн кыһыны кыстыыр ааттаахтар. Оттон кини бу биир киэһэ тэһийимээри гынна. Саатар ыт баара буоллар, син доро доҕор оҥостуох этэ. Оһоҕун тигинэччи оттуон кэрэйэр, мастаммыт маһа Сар Миитээ уол киириэр диэри тиийиэ суоҕа, дьиэ эбии дьыбарсыйда, хараҥа муннуктар саһара туртайбыт муус чэҥнэрэ сыгынньах оҕо иэнин курдук килбэйэн көстөллөр, кырыарбыт түннүктэр эргэлээх харахтыы иччитэ суох чакыччы көрөллөр. Дьэбдьиэ тэһийбэтэ тулуйбата, уот иннигэр соҕотоҕун хороллон олорор сүрэ бэркэ дылы, атын тугу да гынара суох оһоҕор мас ууран биэрдэ, оронугар баран истээх хонун саптан таҥаһыгар өйөнөн тиэрэ түһэн сытта. Дьиэ иһэ иһиллээбит курдук им-дьим. Арай сүөһүлэр сытаар тэпсэҥниир атахтарын тыаһа лоһургуур, өтөр-өтөр муннуларын пус гына тыыналлар, саланан сабырҕаталлар. Арыт санаатыттан өрүү эр киһи тахсыбат буолан хаалар, бэл түүлүгэр кытта, этэ-хаана эрин суохтуур буоллаҕа. Оттон тоҕо кини туһунан биирдэ даҕаны туһааннаан санаабат, түһээн даҕаны көрбөт. Эрдэрэ аҕыйах хонукка суох буоллар эрэ сорох дьахталлар ахтан буорайдыбыт дэһээччилэр. Барбыта сэттэ ый буолан эрэр да, кини соччо Киргиэлэйи ахтан буорайбытын билэ илик. Хата өйүгэр өрүү атын дьон киирэн кэлэллэр. Ордук Баһылай Уйбаанабыс быһайын от үрдүттэн түһүүтүгэр Баһылай Уйбаанабыс кууһан ылбытын Дьэбдьиэ куруук саныыр. Ити түгэн Дьэбдьиэ өйүттэн санаатыттан өрүү арахсыбат. Иллэҥсийдэр эбэтэр чуҥкуйдар эрэ Баһылай Уйбаанабыһы саныы түһэр, кини мөссүөнэ хараҕар бу көстөн кэлэр. Арыт оҥорон көрөн Баһылай Уйбаанабыһы кытта иккиэйэҕин сылдьар, олорор курдук саныыр. Кини кэтит түөһүгэр төбөтүн уурар, кини кытара тэтэрэр, хойуу бытыгар иэдэһин аалынар. Урут нууччаҕа киһи сыстыа дии санаабат этэ, оттон билигин өскөтүн оҥоруута Баһылай Уйбаановска түбэһиннэрдин киэр хайыһыа, дьулайыа суох этэ, оччоҕо төһө эрэ үчүгэйдик көрөр-харайар этэ барахсаттары. Ити курдук аҥардастыйа дьүдэхтик олоруо суох этилэр. Ынырык дьылҕалара Ыар санаалара даҕаны кэм чэпчиэ этэ. Чэбдьиэ уурбут маһа бүтэн уота өһөн, дьиэ иһэ хараҥара барыйбытын дьэ өйдөөн туран оһоҕун оттон биэрдэ, чаанньыгын уокка сылыта уурда. Киэһэрэн истэҕин аайы кута-сүрэ ордук долгуйан барда. Бу чэлгиэн уорукка суос-соҕотоҕун хонуох бэйэтэ буоллаҕа. Амырайдыыр, талбаарытталыыр дьон бу үйэҕэ тиэстэн аххан биэрэллэрэ. Кыһайбыкка дылы ким да биллибэтэ. Дьэбдьиэ аанын быа булан кичэллик олунна, тымныкта Тымтыктанан киирэн бэйэтин икки ынаҕын бэттэх арыы сылаас сиргэ уларытта, көтөхтөрөн арҕаһа кырыыланан мэктиэтигэр кыччаан хаалбыт тыһаҕаһын уонна модьуун соҕуо буолан дьүдэйэн охторо чугаһаабыт борооскутун уота уот суоһа тиийэр аан оронун сыҥаһатыгар киллэрэн баайталаата. Бу түөрт сүөһүнү иитэн абыранаары оннооҕор төрөппүт оҕотун быраҕан манна кэлэн сору көрдөҕө үһү. Онтуката сүөһүлэрэ сыл тахсаллара биллибэт. Сылгыга аанньата суох Тымныы кыһын буолла дииллэр, аны икки биэтэ охторо буолуо. Утуйар да аһыыр да санаата суох уотун оттон биэрэ-биэрэ оһох иннигэр сүөһүтэ эһиннэҕинэ хайдах ыал буоларын, оҕотун иитэрин саныы олорон Дьэбдьиэ сүрэҕэ ыардык хамнаталаан кэллэ. Эрэ бырахтын, сүөһүлэрэ эһинниннэр, оччоҕо оҕотунаан сааһын тухары бу курдук ыал хамначчыттара ыт үрбэт киһи кэпсэппэт дьоно буолаллар. Санныларыгар таҥаһа, айахтарыгар аһа суох үлэлээтэхтэрин үссэнэн, үлэлээбэтэхтэринэ хоргуйан ити Томторук оҕонньор курдук муҥу көрүөхтэрэ оо, сүрүн, кини өссө кэм эр киһи буолла, оттон дьахтар көлөһүнэ диэхтээн, оҕобун Ньургуммун оһоҕоһун тоторорун биллибэт, кырбас эккэ тооромос арыыга ымсыырар ыал оҕолорун ордук саныыр кини буолаахтыа, Дьэбдьиэ сүрэҕэ күүскэ тырбахтаата, устунан ытаан барда. Умнаһыт кумалаан буоларын, кырдьарын буорайарын саныы-саныы маккыраччы ытыы олорон эмискэ чэпчээн, хараҕа сырдаан көхсө кэҥээн, өйө-санаата ырааһыран кэллэ. Бачча эдэр чэгиэн дьахтар биир эмэ сүөһүлээх астаах огдообо киһиэхэ эргэ тахсыа буоллаҕа. Эрэ суох үс сыл олорбутугар ойоххо наадыйааччылар моҕотой курдук субуруспуттара аҕай дии. Ама бары кини уонча сүөһүтүгэр иҥсэрэн кэлбэтиллэр ини. Кэм кэргэҥҥэ дьахтарга наадыйан ыйыттардылар ини. Арай санаа хоту үчүгэй киһи түбэһиэ суоҕа. Ордук ньүдьү-балай кэр дьэбэр киһиэхэ баран эрэйдэниэн оҕотун туора көрдөрүөн баҕарбат. Эрэ суох дьахталлар эмээхситтэр да элбэхтэр. Сорохторо чуораайыга киирэн остуорастаан, эстэрээппэлээн айахтарын ииттэллэр. Дьэбдьиэ бэйэтин соччо акаарыга аҥалаҕа холуммат. Арай бүгүн сабарда маһыммыта аатыран Акаары дьахтар мин уолбар Бүөтүргэ эргэ кэлиминэҕин куорат олбуордаах атыыһытын хотуна буолан олорбоккоҕун, бу эрэйи көрөн эрдэҕиҥ, тумара Киргиэлэйи тугун ордорбутум буолла диэбитэ. Урут сирдэрбит дьон бары ити курдук сэтэрээн эрдэхтэрэ. Түүн ыраатта, оронун оҥостон дьэбдьиэ сытта, уута кэлбэт, уот умуллан балаҕан иһэ иин түгэҕэр түспүт курдук түҥ хараҥа. Биэс көс иһинэн икки атахтаах суох сиригэр эһэ бөрө дойдутугар бу суос соҕотоҕун сыттаҕа. Урут хаһан да куттана сылдьыбат этэ. Биирдэ да сэбиэни көрбөтөҕө, оннооҕор тыаһы истэ илик. Дьахталлар эн бүтэй эттээххин диэн ордук саныыллара. Туох эмэ иччи, сибиэн баар да буоллаҕына бу саҥа тутуллубут дьиэҕэ өтөхсүйэ илик сиргэ хантан кэлиэй диэн санаатын бөҕөргөтүнэн суорҕанын төбөтүгэр бүрүнэн тардан кумуллан дьэ утуйардыы оҥостон сытарын аҕай кытта арҕаа түннүгүнэн атах тыа чуучурҕаан иһилиннэ дьэбдьиэ суорҕанын тэлэйэ охсон иһиллээтэ чахчы сат киһи атаҕын тыаһа баччараах сиргэ туох киһитэ сатыы кэл сылдьыай тоҥмут этэрбэстээх атах тыаһа адьас түннүк аттынан бу куучурҕаан ааҥҥа тиийдэ тэбэннэ халҕаны тардыалаан көрдө чочумча буолаат тоҥсуйда Дьэбдьиэ ойон туран ырбаҕарын кэтэ оҕуста баран ааны аһыан дьулайан оронугар хамнаабакка иһиллээн олордо утуйбут ыалы уһугуннарар тыы халҕаны улаханнык либиргэччи охсуолаатылар дьахтар суорҕанын үрдүнэн бүрүнэ сыппыт сонун ылан кэттэ ааҥҥа барда кимҥиний Мин Сэмэммин. Ханнык Сэмэҥҥиний? Ардьакыаппын. Иирбит Ардьакыап? Кини саҥата, Дьэбдьиэ сүрэҕэ бар гынна, соҕотохто оронугар баар буолла. Дэлби тоҥнум, киллэриҥ иттэ ааһыам. Иттэн ааһыам. Киһи көрдөһөрдүү тоҥон бөлүөрбүт куолаһынан бэрт намыыннык бытааннык саҥарар. Дьэбдьиэ былырыын сабардамнарга сылдьыбыт Сэмэн Ардьакыыбы үчүгэйдик өйдүүр. Туох да куһаҕаны оҥорбута, өлөрбүтэ-өһөрбүтэ суох дииллэр. Тоҕо олус куттанна, тоҥнум диэхтиир, чэ синэ биирдии санаат тымтыктары тосторута тутан оһоҕун үрэн, уматта өйдүү биэрэн сүгэни быһаҕы булан оронун улаҕатыгар кистии уурталаата, баран олууру төлө тардаат холумтан аттыгар кэлэн киһитин одууласта. Кылгас сонун тойточчу курдаммыт саал былаатынан тууна бааммыт эргэ бэргэх, бэдэр бэргэһэлээх киһи Чуо уҥа ороҥҥо ааста дьэбдьиэ оһоҕу оттон уот үөһүгэр чаанньыгы уурда. Киһи сонун нэлэгэйдэнэн кэбиһээт уокка кэлэн илиитин сырайбахтаата. Кэпсээҥҥэ эт, суох, эн кэпсээниҥ суох тымныы сүрдэммит. Ороһооспо тымныыта түстэҕэ, эн бу чараастык таҥнар эбиккин, Дьэбдьиэ киһи элэйбитинэн кистээх түрүкү оһонун көрө-көрө аһынардыы саҥарда. Хаамарга чэпчэки буоллун диэн бу дьукаахтарын ханналарый көспүттэрэ. Хаһан? Бу сарсыарда эрдэ. Оччоҕо тураахтаах ыалыгар кинилэр хоно сыттахтара. Кинилэр булуо хайдах тиийбиттэрий? Үчүгэйдик тиийбиттэр быһыылаах аара суолга үс сүөһү сүөһүлэрэ охтон хаалбыт, тоҥон өлөөрү сыталлар. Хата аҕыйах хаалбыт. Хотоҥҥо сүөһүлэрин батарбакка айдаарсаллар. Дьахталлар этиһэннэр ону тулуйбакка хонуох киһи ааһа турдум. Ыраах сиргэ кэлбиккин, ханналаан иһэҕин? Амыдай ыалларыгар тиийиэм, онно туох наадалааххын? Киһи хардарбата, кыбыстыбыт курдук сирэйин кистии тутта, дьэбдьиэ сыыһа ыйыттым дии санаата остуолга ас бэлэмнээн чэй кутта, итиитэ киллэр. Киһи куһуокка кыһаммакка буруолаабытынан сылаас чэйи сыпсырыйбытынан барда. Улууска Талбаарыттаҕа туох онум баарый? Ээ, сонун ханна барыай элбэх, кэпсии олор. Балай эмэ саҥата суох чэйин иһэ умса туттан олорбохтоон баран киһи көхсүн иһигэр үлүгүнэйэн бэйэтин кытта кэпсэтэрдии саҥаран барда. Ыраахтааҕы иирбит быһылаах графтарын, дворяннарын барытын сыылкаҕа үүртэлээн эрэр эбит. Күһүҥҥү борокуотунан соҕурууттан Дьокуускайга сүүстэн тахса полицийнай кэлбит. Дьохсон нэһилиэгэр Торкуукай баанньаҕа Виктор Константинович Курнатовскай диэн биир дворянины дьиэлээбиттэр элбэх судаарыстыбаларга сылдьыбыт үөрэммит хас да омук тылын билэр түрмэ, сыылка бөҕө олорбут үөрэхтээх өйдөөх ааххан киһи эбит. Мин түбэһэ хоно кэлбиппэр нууччалыы кэпсэппиппэр үөрэн өрө көтө түстэ. Дьэ, баай биографиялаах киһибит. Ол тугай? Олоҕун кэпсээнэ, политиканы да кэпсиэх киһини дьоппуон макаакай баара, тулуйан истибэккэ баран хааламмын. Киһи чэйи иһэрин ууратын уот диэки эмиэ арахсыахпыт буоллаҕа диирдии курустук көрөн кэбиһэ-кэбиһэ ырбааҕытын иннин салыбырас буолбут тарбахтарынан бүрүтэ харбыы олордо. Дьэбдьиэ бэргээри гынна диэн куттанна. Бостуой кэпсэтэммин ону-маны кэпсээтэр эрэ бэргээн барар сурахтааҕа. Сэмэн лэппиэскэтэ сиэ үчүгэйдик аһаа, чэйдээ, дьыбаргын таһаар, сымнаҕастык көрдөһөрдүү эттэ. Сотору соҕус уоскуйан киһи хас да чааскы чэйи истэ. Дьэбдьиэ туран уҥа ороҥҥо хаҥас таҥас оҥорон биэрдэ, киһи аһаан бүтээт тахсан киирдэ, саҥата суох сыгынньахтанан улаҕа диэки хайаан сытта. Дьэбдьиэ утуйбакка киһитин иһиллиир, кэтэһэр. Сотору соҕус киһитин мунна тыаһаан баччыгынаата. Дьэ, утуйаахтаата дии санаан уоскуйан, Дьэбдьиэ эмиэ утуйуон баҕаран суорҕанын бүрүннэ. Көхсүнэн Тымныы кутулларга дылы эркин үргүйэр буоллаҕа диэн улаҕатын кичэнэн хайынна, суох син биир өссө эбии дьагдьайда, этин сааһа атыйталаан барда, онтон иһин түгэҕэ курулуйталаан ылла сотору ааста, аны тиритиэх курдук буолла, сирэйин аста киһитин мунна сурдургуу сылайаахтаабыт, буолумна алта көһө сатыы кэллэҕэ, муостаҕа сүөһүлэр атахтарын тыаһа тоһургуур Тоҥоннор сыппакка турар эттэбиннэхтэрэ иһин түгэҕэ эмиэ дьаралыйда туох баҕайыный оҕо куотаары гынна дуу диэн санаа охсуллан ааста. Билигин оҕо куоттаҕына букатын сатаммат буоллаҕа өлөрүгэр тиийэр. Ким кэлэн өрүһүйүөй ити киһи дуо? Иирбит киһи ыарыытын ынчыгын иһиттэр эрэ буут биэриэ. Оччоҕо соҕотох хаалар оҕо куотарын хаан-сиин буоларын санаат дьэбдьиэ сүрэҕэ айаҕар таҕыста. Уһаабата, ыарыыта хат киирдэ, аны быһыта Бара-бара самыыта аһыйталаата эргиллэн кумуллан араастык сытан көрдө синэ биир син биир эмиэ да тохтуох курдук бүтэйдии ньиргийэр, суох уһаабат сотору өрө мөҕүһүннэрбитинэн барар төһө да кыана сатаатар ынчыктыыр, тыына-быара хаайтарар, балаҕан буора бутарыйар диэри хаһыытаталыан баҕарар, хоноһото уһугунна, мөхсөр дириҥник өрө тыынаталыыр Евдокия ыарыйдыҥ дуу симик саҥа иһилиннэ ээ уох бэйэм сылайан Дьиэ наһаа тымныйда, мин уотта оттуум, отун даҕаны дьэбдьиэ саата кини барбатар соҕотоҕун хаалар сорум буоллаа дии санаата, талыыта эбии бэргээтэ, киһитэ муннукка өр баҕайы хасыһан хардаҕастары аҕалан оһоххо уурар, арыт тохтоон туран дириҥник өрүтэ тыынар аҕалыыр, тугу эрэ ботугуруур ыарыыта киирэн эрэр быһыылаах. Атаҕын тыаһа аргыый сырдырҕаан ороҥҥо чугаһаата, тугун ыалдьар? Төбөм. Иһиҥ ыалдьар дуо? Кыратык, оччоҕо мин Киһи сүр түргэнник таҥнан хачыгыраата: «Сэмээн, хайа бараары гынныҥ дуу?» Киһитэ хардарбата: «Сэмээн, барыма, тохтоо» Дьэбдьиэ ыксаабыт саҥата иһилиннэ: «Мин сотору нычаас түргэнник япон макакой шлюха» Киһи мууһурбут халҕаны аспыт тыаһа хар гынаат сабылынна, сүүрбүт атаҕын тыаһа түннүк аннынан чуучурҕаат сүтэн хаалла: «Барда, арҕаа барда, тоҕо төнүннэҕэй?» Амыдайдаан иһэбин диэбитэ эбээт, улаханнык бэргээтэҕэ, эмиэ сорго-муҥҥа сылдьар барахсан дьэбдьиэ иһигэр киһини аһына санаата. Талыыта эмиэ киирэн кэллэ: «Өллөҕүм, аны миигин туох абырыай, оҕом Ньургун соҕотох, чороҥ тулаайах хаалар, өйүгэр Киргиэлэй көтөн түстэ, сырайа кытаран саҥата элбээн күлэн күһүгүрэтэ-күһүгүрэтэ таптаһары суунаҕалыыр холуочук. Кини бойулаах оҥордо, кини сиэтэ, бостуой киниэхэ тахсан соччо сөбүлээбэт таптаабат эрээри, оо, абам өлөр быатыгар Иһин түгэҕэ аһый, аһый гына-гына уотунан салаталаата, дьэбдьиэ тыынын былдьаһан өрүтэ эппэҥнээтэ, уһууталаата, онтон тоҕо эрэ үннүөн баҕаран кэллэ, бокуойа суох эрэ уһуутуу-уһуутуу үннүһэн киирэн барда. Онтон эмискэ чэпчии, хараҕа сырдыы түстэ, ол да буоллар олох хамсыыр да сэниэтэ суох, хата хайдах эрэ нухарыйан барарга дылы, ороно сып-сылаас сибис-синчэҕэй күп-күөгэҥнэс, иһэ кубус-кураанах курдук, оҕо куоппута буолуо дуо, хаана көҥү түспүтэ эбитэ дуу, оо, оччоҕо өлөн эрдэҕэ, өлөллөрө диэн букатын ыарыыта суох эбит ээ, утуйуу курдук, ама өлөн эрэрэ буолуо дуо? Оччоҕо Ньургуна хайдах киһи буолуой? Оҕом сыыһа төһө эрэ аһыйаахтыыгын, тулаайах хаалан муҥун көрүөҥ турдаҕа, сатаатар эһэлээх эбэтэ арыый эдэрдэрэ буоллар диэн ботугуруур-ботугураабат икки ардынан ытыырын быыһыгар саныы сытта. Ханна эрэ ырыых-ыраах дьэбдьиэ диир саҥа иһилиннэ. Дьэбдьиэ хараҕын аста хабыс хараҥа, үрдүгэр туох эрэ барыҥныырга дылы. Кимҥиний? нэһиилэ ыйытта. Мин Боккуойабын. Ханнык Боккуойа? Сиссэ мин ойоҕобун. Оҕолоннуҥ дуо? Өлөн эрэбин, хааным барар. Сэмээн түргэнник уоту күөдьүт сырдата оҕус. Дьахтар суорҕаны арыйан тугу эрэ хаһыста. Ыл, кыптыйда булан аҕал. Хантан кэллигит дьэбдьиэ дьон баар буолбутуттан сүрдүк муодарҕаата өссө да итэҕэйэ охсубата. Дьиэбититтэн кэллибит Сэмэн Ардьакыап кэлэн тыллаата, чэ хата этэҥҥэ быыһаммыккын, чэпчээбиккин, иккис суолуҥ кэлбит. Оҕом, оҕоҥ дуо, оҕоҥ тумнастыбыт. Көрдөр эрэ, дьахтар таҥаска сууламмыт ылан арыйан босхо бара сылдьар кыракый төбөнү быктарда, хап-хара баттахтаах, кып-кыһыл сирэйдээх мурун оҕолоох. Оо, сүрүн дьэбдьиэ дириҥник өрө тыынна, туох эбитий? Кыысчаан син обургу киһи баара буоллар өрүһүйүллүөх эбит. Кыыстаныахпын баҕарарым дьэбдьиэ ытамньыйда. Хайыахпытый тулуй, бэйэҥ тыыннаах оппуккар үөр, үтүө киһи түбэһэн. Ардьакыап барахсан күн буолбут, диэмэ даҕаны, бу эрэйдээҕим көстөн, ордук сиргэ наар сүүрүүнэн кэлбит. Оо, барахсан, киһитийэн хаалаахтаабат эбээт. Этимэ даҕаны, халлаан кэм да сырдыы илик дуу, эһиги даҕаны түргэнник кэлбиккит. Сүрэхпит тэбэн кэбиһэн, эмиэ наар сүүрүүнэн кэллибит, халлаан дьэ сырдаан эрэр. Дьэбдьиэ көҕөрбүт түннүк диэки көрдө, аата сырдыгы эмиэ көрөр күннээх эбиппин. Сар Миитээ төннөн кэлээт төттөрү оҕутта. Сүөһүлэриҥ тоҥон даҕаны уонна көрүүтэ суох хааланнар көнньүлэринэн бараллара буолла диэн дьыалата табыллан санаата көнньүөрэн олорор сабардамы эмиэ ууга-уокка түһэрдилэр. Инньэ гынан икки үлэһиттээх үрэхтээтэ. Дьэбдьиэни хайдах эмэ кэпсэтэн хаалларарга бүк эрэнэн дьахтар таһаара таһаара соруммата уонна ол үрэх баһыгар ылбычча сөбүлэнэн бэртэр дии. Дьэбдьиэ сар уолунаан Өрүүнэҕэ сылдьан барытын кэпсээ, быстах сиир аҕыйах оту Талбаарытта ыалларыттан киһи булуо дуо, сүөһүлэрбин илдьэ көһөн тахсыахпын баҕарабын диэн тыл тиэттэрбитэ. Өрүүнэ Дьэбдьиэ сураҕын истээт аймаммыта аһыммыта, судаарыскайдар отторо ынахтарыттан ордор, бэйэбит оппут эмиэ дэлэйдик тиийэр. Былахха эбэн борооскулаах ынаҕы мантан саас хайдах эмэ гынан биһиги сыл таһаарыахпыт. Оттон тиҥэһэлээх ынаҕар аймахтарыттан билэр дьонноргут дьонноруттан от булуо буоллаҕа дойдутугар тахса оҕустун диэн илдьиттээбит. Саҥардыы туран үлэтин үлэлээн эрэр дьэбдьиэ үлэһиттэрин дьаһайа сылдьар сабардамҥа таҕыста. Бэйэтэ кытта үлэлэһиэх курдук туора күрдьэҕэ тутан манан манан көтөрүм диэн хотон ортотунан ыйа-ыйа хаары тэбиэлии турар оҕонньор дьэбдьиэни көрө түстэ. Эн күрдьэххин ылан иһирдьэ төһө саах баарын түннүгүнэн таһырдьа эс эркин хайаҕаһын утары сыбаан ис үргүйбэт эрэ гына ону үрдүнэн биһиги хаарынан хайан иһиэхпит онтон кэнники бэйэҥ көрөн сыбаҕын күн аайы халыҥатан иһиэҥ буоллаҕа дии Оҕонньоор, мин Талбаарыттаҕа көһөбүн, аны эйиэхэ саах күппэппин, илдьиттээбиппин иһиттиҥ ини? Туох диигин? Өһөхтөөҕүнэн сүллэччи көрдьүөттээбит оҕонньор хараҕын уун утары көрөн туран дьэбдьиэ быһыта баттаталаан муос-таас курдук эттэ. Бүгүн бу дьону кытта дойдубар көһөбүн, саах күрдьэр киһигин булунан тахсыбатаҕым мин буруйум буолбатах. Ол туох буоллуҥ? Ынахтарым үөһүрэн дьүдэйэн охтоору гыннылар, бэйэм ыарыйдым. Ынахтарым. Кыһыны быһа эн икки ынаҕын айдаан, оттон мин 30 сүөһүм оччоҕо сир халлаан икки ардыгар хаалар дуо оҕонньор дуорааннаахтык ыйытта. Ону бэйэҥ дьаһай, миигинэн дьахтар бүппэтэх. Ол ким кыс хаар ортотугар манна миэхэ саах күрдьэ киириэй? Хамначчыттарын элбэхтэр, булуоҥ. Дьахтар сирэйин-хараҕын көрбөхтөөн баран оҕонньор тутан турар күрдьэҕин ыһыктан кэбистэ. Дьиэ диэки хааман баһыллаҥнаата. Ороҥҥо тиийэн үтүлүгүн бэргэһэтин устубакка өрө бөтүөхтүү олордо. Ол хайдах ыарыйдыҥ? Ынахтарбын сыл таһаарар баҕаттан эн хотоҥҥор умса түһэммин киһи аатыттан ааһа сыстым, сүөһүлэрбиттэн илии соттон хаалыахпын баҕарбаппын, бэйэм да өлө сыспытым сөп оҥордо. Күһүн бэйэҥ көрдөһөн туран киирбитиҥ, тылгын толоруох тустааххын, бачча турбут дьахтар үтүөрүөҥ буоллаҕа. Оҕо түспүт дьахталлар икки хонукка тэһигэн сыппат буолаллара. Аныгы дьахталлар эчи атааххыт да сүрдээх. Тылбын биэрбит буолан мин да бачча тулуйа сатаатым, бүгүн борооскум оҕутта, улахан ынаҕым бэйэтин кыаммат буолара чугаһаата, барабын диэтим да биир тыл, мин сүөһүлэрбэр кыһаммытым суох, ол киһи киэммит сүөһүлэр өлүөхтэрэ, хайабыт ордук ночоо турар эбит, соҕотох оҕобун эстэрээппэлээн да иитиэм. Аны көрдөһөөччү оҕонньор буолла. Инньэ гынан дьэбдьиэ солбук дьахтар тахсыар диэри уонча хонукка хааларга бэрт нэһиилэ сөбүлэстэ. Түөрдэн аҕыс. Чуораайыттан сабардам таһаҕасчыттара киирбиттэр. Биир сарсыарда тумара олбуор иһигэр атын сыарҕатын бэрийэ сырыттаҕына Кусхаан биирдэ баар буолан, киһитин улаханнык соһутта даҕаны үөртэ даҕаны. Кускаан тумараны Суон Бүөтүрдээххэ илдьэ барда. Суон Бүөтүр ыҥыттарбыт уонна дьоно нанайбаҕынан кэһии ыыппыттар үһү. Киргиэлэй Суон Бүөтүрдээххэ барыан улаханнык саараата. Тоҕо ыйыттарбытын таайа сатаата да кыайан тобулбата. Онтон дойдутун, дьонун көрүөн баҕаран уонна ол кэһиини ыла барсарыгар тиийдэ. Кини Суон Бүөтүрдээххэ өтөр сылдьа илик. Таһынан элбэхтик ааһар да киирэ сылдьан тардынар. Дьэбдьиэни Бүөтүр ыйыттара сылдьыбыт сураҕын истиэҕиттэн иһигэр хайдах эрэ киниэхэ күнүүлүү өстүйэ саныыр. Хайа уонна сабардам оҕонньортон арахсыбытын буруй туттар. Үрдүк олбуор иһигэр киирэннэр самнайбыт ампаар дьиэҕэ киирдилэр. Тумара бороҥуйга харааҕа үөрэммэккэ түбэһиэх биир олоппоско олордо уонна табаах буруотугар мэһэйдэтэн кими да чопчу арааран көрбөккө «Тыа дьоно холуҥҥут» диэтэ. «Биһиэхэ туох холун кэлиэ, хата куорат киһитигэр эйиэхэ буоллаҕа холун» Сырааннаах урут түһэн кэпсэттэ. Соччо тахсыыта суох буолар буолбаты хардарыта ыйыталаһа түһэн баран нанайбах хонун кэттэ. Дьонуҥ кыра кэһии ыыппыттара тахсан ыл, ампаарга тахсан нанайбах дьэбдьиэ муор-туор олорорун уола үөрэнэрин, сүөһүлэрэ сылы туораабат кутталлаахтан барытын этэн баран, Киргиэлэй, Өрүүнэ эһигини туох да онно суох суолтан олохторо сатарыйаары гынна диир, барыта сабардамнар уодаһыннара ордук хобороонньу ускайа, Киргиэлэй тугу даҕаны өйүгэр туппатын тахсан кэргэнин кытта тубустун, бииргэ олордуннар диэн илдьиттиир. Итинтэн салгын анайбах Киргиэлэй дойдутугар эргийэрэ сөбүн атын араас тыл-өс тарҕанан эрэрин этитилээтэ. Киргиэлэй бэркэ болҕойон иһиллээтэ. Сөп, толкуйданан баран кэлэн этиэм. Хаһан тахсаҕыт? Мэхээчилиин сотору төннүөхпүт, оттон Сургулла Дьөгүөр Бүөтүр Ыҥыттарбытыгар киирдэ, арааһа, бодойболуур быһыылаах, Кусхаан уолу илдьэ бараары кучуйан эрэр. Акаары киһи онно баран хайдах сатаан сылдьар, бэһиэччиктэргэ баһын хайа оҕустаран өлөрө буолуо. Уола бодойболоһорун оҕонньор билэр дуо? Билэ илик, баар эрэ бурҕалдьылаах бухатыыра муоһун туйаҕын курдук саныыр уола, кинитэ суох биир да хоммот ааттаах, онон улаханнык аһыйара буолуо. Ол Сургулла тоҕо иккиһин бодойболоото? Бүөтүр Тэринтэйэбис тэрийэн ыытар быһыылаах, «Ээ, умуннум арба, били уолуҥ Ньургун сурук ыыппыта». «Оо, ол бэйэтэ хоруйда дуо?» Арааһа бэйэтэ хоруйбута. Номнуо хоруксут буоллаҕа, Киргиэлэ хайдах эрэ сэргэхсийэн кэллэ. Ол аата үөрэҕи ылыах оҕо буоллаҕа. Нанайбах киирэн суругу көрдөөн хааһахтара хаалыста. «Киргиэлэй, Сургулла Дьөгүөр тугу эрэ көрүү, дьүөһэ этээри гыммыттыы чараас уоһун ханньаҥнатта. Хаһан дойдугар тахсаҕын? Билбэтим. Ойоххун бырахтын дуу туой? Онно эн туох кыһалҕаланныҥ? Эдэр киһи кыһалҕам ханна барыай? Бырахпыт буоллаххына ойох ыллахпына да туох баарый? Тумара куоракка нуучча дьахтарын ойох ылбыт диэн чуор аайыга дьон кэпсэппитин истэн ол быраҕыллыбыт дьахтары саататаары хоно тиийиэхпин, хоонньугар киириэхпин саныы-саныы туттуммутум. Дьэбдьиэ барахсаны дьэллэм дииллэр. Доҕоор, бу киһини сүгүн киллэрэн таһаар, үөҥҥүн хончоҥнуҥпокко, нанайбах сургулла диэки кытаанахтык көрүтэлээтэ. Дьөгүөр киирэн тахсан сургуллубатаҕына иһэ ыалдьар ээ, киксэрэн дуу, буойан дуу сырааннаах Мэхээчэ саҥаран сыыбырҕаата. Тугу да этиҥ, миигиттэн да атын дьэллэм дьэбдьиэни ытыстарыгар түһэрэн ылар огдообо оҕонньоттор баар буолуохтара, оннооҕор мин абаҕам дайыыла дураһыйан эрэрэ. Оҕонньор онто суох эмээхсинэ өлөн эрэйдэннэ, Дьэбдьиэни ыллар абыраныа этэ. Киргиэлэй көхсө көөнньөн, тыына ыгыллан тугу да булан саҥарбакка суругу ылаат таһырдьаны былдьаста, тахсан тымныы салгыны эҕирийбэхтээтэ, өрүтэ бөтүөхтээн абатыгар уһууталаан ылла. Уһуутаталыы сыста. Суон Бүөтүр ыҥырбытын өйдөөн килэдиспит түннүктэрдээх дьэндэллибит саҥа мас дьиэ үрдүк кирилиэстээх үрүҥ ааныгар тиийэн атаҕын кичэйэн сотунна. Аан хоско Хотунунаан аһыы олорор Суон Бүөтүр туран олоппос ылан Киргиэлэйи остуолга олордо. Чоккураан түспүт кырыылаах оппоҕор муруннаах кытархай иэдэстээх, үрдүк хатыҥыр дьахтар чааска аҕалан чэй кутта. Хапсыын кыыһын олоҕун-дьаһаҕын туһунан ону-маны ыйыталаһан баран Суон Бүөтүр эттэ: «Дьэ, Киргиэлэй, мин улахан кэпсэтиигэ киирэн олоробун. Громовтар Бодойботооҕу бириискэлэрин управлениетын Саха сиринээҕи главнай довереннайа Стрелок предложениетын ылынан 600 буут эти Бодойбоҕо тиийэргэ контрактастым. Умнас бааһынайдарыттан биэс киһини 30 аты наймыластым. Дойдубуттан 10 аты киллэттэрдим. Дьөгүөрү бэйэ киһитин баһылыгынан ыытан эрэбин, аны икки киһи наада. Биири Кусхаан уолу илдьэбин диир Дьөгүөр. Нуучча бааһынайдара атаҕастыахтара диэн дьулхачыйар. Уол саатар көрүҥүнэн күүһүнэн дьуулатыа диир. Испэр Дьөгүөрбүн соччо улаханнык эрэммэппин. Киириилээх-тахсыылаах халбаҥ соҕус киһи. Баттатарын соччо баттатыа суоҕа буолан баран наһаа басыһан авантюраҕа, түөрэккэй дьыалаҕа киирэн оҕустарыа. Онон эн барыстаргын эрэх-турах хаалыах этим. Этэриҥ эттэҕин да мин эмиэ кэпсэтиигэ кэлгиллэн сылдьабын. Ол туохха? Агриппина Акапсиновнаҕа. Куучардыыргын этэҕин дуо? Ону. Бу айылаах киһи оҕонньор дуу оҕо дуу курдук дьахтары тиэйэ-тиэйэ ыал дьиэтин таһыгар кини хаһан ыалдьыттаан бүтэрин кэтэһэн сыарҕаҕа тоҥон хороллон орогун ордордоҕуҥ. Миэхэ сыстарыҥ буоллар кэлиигэ-барыыга ылсыга-бэрсигэ сылдьыаҥ, атыылыырга үөрэннэххинэ үбү-аһы итэҕэйиэм этэ. Саталлаахтар арыгы тиэйтэрэн дьон хорсунун хоодуотун хоту муустаах байҕал кытыытыгар тиийэ ыытаннар иирбит барсы киллэрэллэр. Онно сылдьыбыттар бэйэлэрэ улахан торговай дьон буола үүнэллэр. Бүлүү ааттааҕа Эһэ Харах Барааскап кистэлэҥинэн хоту дойдуга аҥардас арыгы таһан тыыллан-хабыллан таҕыста. Сылга сүүһүнэн тыһыынча түүлээҕи эргитэр. Манньыаттаах оҕонньор уолун уонна Мэҥэ Саахара диэн киһини бүгүһүн үс халыма түгэҕэр сири аннынан түһэрбитэ 30 көтөл испиирдээх, чэйдээх, табахтаах, иҥнэлээх бүргэстээх барбыттара. Ол дьон хоту сир олохтоохторуттан төһөлөөҕү тоҕо тардан кэлэллэр, 30 ат уйарынан түүлээҕи бэрэмэйдэринэн ыга симинэн маҥнайгы аалынан алланы таҥнары устан кэлиэхтэрэ. Кырбаһааҥкын оҕонньор моһуоктаспатаҕына манньыаттаах уол аны аатырара буолуо. Мин син атахпар туран эрэбин. Мантан ыла сүһүөҕүм кытаата түстэҕинэ илиим уһаан, сабыдыалым улаатан истэҕинэ мин даҕаны балай эмэ киэҥник эргиниэм, дэлэйдик туттуом дии саныыбын. Оччоҕо сүбэ-ама, көмө-ньыма буолар бэйэ киһитэ наада. Дьэ итини этээри ыҥырбытым. Толкуйданан баран сотору тылгын иһитиннэр. Суон Бүөтүр кэпсэтии бүттэ диэбиттии испит чааскытын антах анньан туран кэллэ. Иһитиннэриэм. Киргиэлэй араас санааҕа быһа эмнэрэн ыалыттан кэлээт хоһугар аана эрдэҕинэ Фатихаатта утары көрсөн «Гриша, Агриппина Капсиновна ыҥыттарар, барыах» диэтэ. Туохха ыҥыттардаҕай диэн сибиэккии саныы-саныы Фатихааттан Фатихааттаны батыһан иккис мэндиэмэҥҥэ ытынна. Урут хаһан да көрө, үктэнэ илик хосторун ааһыталаата. Эркиннэрэ барыта көбүөр, хартыына, киһи күлүгэ бүтүннүү көстөр килэрийбит сиэркилэ, араас ореховай, дубовай соҕурууҥҥу олоппостор, кириэһилэлэр, дьыбааннар, үрүҥ-хара эһэ тириилэрэ, иһит уурар таҥас ыйыыр ыскааптар, солко килийээҥки сабыылаах остуоллар, барыта киһи хараҕа халтарыйар мала-сала, иһитэ-хомуоһа сэбэ-сэбиргэлэ. Биир киэҥ хоско кэлэн муостатыгар сиэдэрэй ойуулаах улахан көбүөр тэлгэммитин көрөн онно үктэниэн кэрэйэн, ааҥҥа чугуруҥнуу турдаҕына хос түгэҕиттэн манна кэл диэн хотуну ыҥырда. Хотун бэйэтэ ыйан биэр биир дьыбааны уонна таҥас ыйыыр туох эрэ диэн ыскаабы миэстэлэрин атастаһыннаран уларытан туруортарда, кыра остуолу таһааттаран баран атын хостон улахан остуолу киллэттэрдэ, хас да араамалаах хартыыналары уларытталаан, тупсаран саайтарда. Үлэлээн бүтүүтүгэр Киргиэлэй ыҥыран ылан үрүҥ эһэ тириитэ тэлгэммит дьыбааныгар олорто. «С тобой, Гриша, хочу поговорить», диэтэ уонна аттыгар кэлэн кэккэлэһэ олорунан кэбистэ күндү духи сыта саба биэрдэ. Хотуна этэрин Фатихатта утары тылбаастаан истэ. «Гриша, эйигин порядочнай киһиэхэ холуйабын, онон куучардыырыҥ таһынан биир үлэни эбии сүктэриэхпин баҕарабын», диэбит хотун. Олбуор иһигэр саамай харыһыктаах сыаналаах күндү мал угуллар ампаара баар үһү. Ол күлүүһүн хотун бэйэтэ эрэ туттар эбит. Тымныыга күн ахсын тоҥ ыскалаакка тахсарын ыарырҕатар үһү. Ол иһин ампаар күлүүһүн мантан ыла Гришаҕа итэҕэйиэн баҕарар. Бэйэтэ сундуктар күлүүстэрин эрэ тутуо үһү. Тугу ылара биэрэрэ хотун тус бэйэтэ дьаһайыа үһү. Хамнаскын үрдэтиэм диир, кэнники ахсааҥҥар үчүгэй уонна сытаан сурунар эрэдьиэстэнэр буоллаххына табаардаах, түүлээхтээх ыскалааттар кыладыапсыктарынан аныа, куучаранан атын киһини булуо үһү. Хоросуо, хоросуо, Киргиэлэй төтөлө суох сөбүлэстэ. Онтон Дьэбдьиэй илдьитин өйдөөн кэллэ. Туолка, туолка кэргэммин тахсан киллэриэм этэ, манна букатын олорор үлэлиир гына. Тылбаастата истээт Агриппина Акепсина Акапсиновна ыйытта: «Хотун молодая, красивая, да?» Урут эмиэ ыйыппыта. Тоҕо итини интириэһиргиирэ буолла дии санаата Киргиэлэй уонна урут эппитин хатылаата: «Молодой, кырасыабай. Лучше Фатихат ты?» Үчүгэй, үчүгэй, ыйытыыны өйдөөбөккө мээнэ тоҥхох гынан гыныталаата. Хотун күлэн баран чэ киллэрдин хата эдэр дьахтар иһит муоста сууйааччы буолуо атын дьиэ суох ити хоско батар буоллахтарына сөбүлүүбүн туолка биэстэн. Биэс сылтан итэҕэһэ суох олоруох үлэлиэх тустаахтар диэбит. Киргиэлэй били баарыан Суон Бүөтүрдээхтэн кэлэригэр хайдах буолуон билбэккэ харааччы муммута барыта түргэнник бэйэтэ быһаарыллан хаалла. Иһигэр улаханнык сэргэхсийдэ, оннун булбуккутун сананна. Ордук Суон Бүөтүртэн аккаастанарыттан үөрдэ. Суон Бүөтүр киэҥ далааһыннаах дириҥ уораҕайдаах былаанын истэн сөрү диэн сөҕөн бэри диэн бэркиһээн кэлбитэ. Киһи да аҕыйах сыл иһигэр кыахтана сүрдэнэр эбит, киниэхэ сыһынна сырыттар эрэ сотору кырдьык уҥа илиитэ буолуо этэ, ол эрээри Суон Бүөтүрү бэйэтин сөбүлээбэт, уруккуттан таһарахтата саныыр киһитэ өссө абааһы көрөргө дылы. Чэ, тойон туспа да сырыттын, табылыннаҕына аатырбыт баай хотуҥҥа сыстан кимнээҕэр көнөн байан барыа. Суон Бүөтүргэ холуйдахха хас да төгүл баай, улахан албан ааттаах атыыһыт ытык хоспосоо буоллаҕа. Өссө улахан ыскалааттары туттарыах курдук саҥарар, улахан атыыһыттар, табаар тутааччылар бары бэйэлэрэ дьиэлээх, олбуордаах куорат сиһин курдук туттар баай-тот улахамсык дьон. Кэм сүүһүнэн тыһыынчалаах түүлээҕи табаары көҥүл бааччылаан сылдьар дьон тугу эмэ туһанар туох буолан итиччэ көнөллөр ини Киргиэлэй Сабардамҥа сылдьан ахсааҥҥа ылсыыга-бэрсиигэ син эриллибитэ, сыыппараны баҕас үчүгэйдик билэр, кумааҕыга да син туруоран бооччойор, онтуката көмөлөһүө буоллаҕа. Аҥардас төбөнөн сылдьар курдук буолуо дуо? Хата сурукка үөрэннэр бэрт буолуо этэ, буукубалар ааттарын барытын син өйдүүр ээ. Хайа эмэ судаарыскайга ааҕарга, суруйарга үөрэттэрэр эрэн көрүмүнэ Киргиэлэй уола Ньургун ыыппыт суругун сиэбиттэн ылан арайда. Көр, син сурукка маарынныыр эбит. Бадаарытан аҕыйах тыллаах сурук быһыылаах, бука ийэтэ этэн суруттардаҕа. Киргиэлэй түргэнник аахтаран истиэн баҕарда. Тимка дьаабал чоорду да билбэт, арай Фатиша ааҕар ини Киргиэлэй кэһиилээх хааһаҕы сүөкээтэ, хас да куһуок эмис сылгы этэ, дьэдьэннээх хайах, былаастаах арыы, көбүөрдээх лэппиэскэ барыта Киргиэлэй таптыыр, ахтар сахатын астара. Өссө үөлүллүбүт үс сүүнэ собо. Бу аата Дьэбдьиэй үчүгэйдик саныыр буоллаҕа. Тахсан кэпсэтэн, быһаарсан эйэлэһэн киллэрэ охсуохха. Тимканы гынан бу киэһэ карта хоһугар арыгылыырга быһаарда. Дьэдьэннээх хайахтан Фатихаттан бэрсээри тойон ылла, суругун туппутунан дьахтарга киирдэ. Буукубата нууччалыы тыла сахалыы эбит, дьахтар бэрт олурҕатык ааҕан биэрдэ. Аҕабыт Киргиэлэйдоробо, үчүгэйдик олоробут, бороскобут элбиэтэ, ынахпыт үтүөрэн эрэр, оппут бүтэн эрэр, кэсиигин ыыт диэн сурук буолла. Бүтэйигэр ийэм ытыыр, эйигин күтэр, оҕо копут, кыс үссүү диэн эбии суруллубут. Киргиэлэй сүрэҕэ ытырбахтаан ылла, ийэм ытыыр, эйигин күүтэр оҕо куоппут, кыыс диэн тыллар сүнньүгэ охсубут курдук ыардык иһилиннилэр. Ааҕан бүтээт Фатихатта сыстаҥнаан киирэн баартыгар тумара харсар хардарсыбакка ааны былдьаста. Кэнниттэн дьахтар саҥата нууччалыы туох эрэ диэн умайыктана хаалла. Аттара Аттара аһыыр отун, эбиэһин барытын бэлэмнээн хотунуттан сэттэ хонугу көҥүллэтэн Киргиэлэй Нанайбаҕа кыттан дойдулаһар буолла. Агриппина Акапсиновнаҕа букатын хаалар гына үлэҕэ кэпсэттим, ыскалаатын тутар буоллум, кэргэттэрбин көһөрө дойдулуубун диэн барытын көнөтүнэн кэпсээн биэрбитигэр Суон Бүөтүр Киргиэлэйгэ үллэ кыыһырда. Көрүллүө төһө көҕөрөн тахсаргын, ол хапсыын кыыһа саханы киһиэхэ холуйбат ини, сотору үүрэн кэбиһиэ, оччоҕо олбуор сиппийээччи, уу баһааччы, бөх таһааччы буола сылдьаҕын эрэ хайыыгын. Киһи нуусунньук ыраастааччы диэн иһэн нэһиилэ тутунна уонна биир да тылы эппэккэ күрдьүөттээбит оҕус курдук дьүккүччү көрөн кэбиһэн баран лааппыга баар хоһугар киирэн хаалла. Таһырдьа нанайбахтаах таһаарар малларын тиэнэ, кэргинэ сылдьаллар, кускаан кылгас, эргэ кыһыл барааҥка сону кэтэн дыыдаллан турарын көрөн Киргиэлэй уол аттыгар тиийдэ: «Уйбаан, дойдугар тахсыбаккын дуо?» «Суох, Дьөгүөрү кытта Бодойбоҕо барсар үһүбүн. Ити көрбөккүн дуо, Бодойбо нууччаларын кытта киирсэригэр үчүгэй буоллун диэн тойон аналлаах охсуһуу сонун кэтэртэ». Сырааннаах ааһан иһэн уолу бүлгүҥҥэ анньалаата. Халыҥа, сымнаҕаһа уолбутун ылбычча сутурук хотутуо суоҕа. Дьэ нохоо, сонуҥ бэрт эбит, аны саас дойдуга кэллэххинэ кыргыттар олох сапта сытыыһыктар. Хабатаа кыыһын тарбаах мааппаны ойох кэпсэтэ барыыһыккын. Ол сиргидэх иккиһин сирбэт ини бу бэйэлээх сону көрөн туран нанайбах өтүүнү бэрийэ-бэрийэ уол диэки көрүтэлээтэ. Уйбаан хата өрүс баһыттан бааһынай кыыһын батыһыннаран кэлэр ини, били сиэллээх Дьаакып курдук. Биһиги киһибит баттаҕа сиэллээх баттаҕыттан итэҕэһэ суох, хайа уонна куударатын оҕото баар будьуруйан эдэрэ, күүһэ-уоҕа, көрүҥэ сымарыттан ылбычча дьахтар сирбэт киһитэ, сырааннаах эбии сэтэрдэ. Кэбис уолу муҥнааман, онто суох сургулла суолга сорун сордуура буолуо тойомсуйан. Киргиэлэй аһына санаата. Бостуой бараахтаата, көнө киһини олох көлө оҥостоллоро буолуо. Сургулла-сургуллата киирэн, кыыла туран баран кэлэн дьаһамсыйан аххан эрэр. Көлө дьоно киллэрэ көлө дьон киллэрэ бу сарсыарда арҕаа Хаҥаласка умнас сиригэр көтүппүтэ. Үптээх-астаах сири буллаҕа. Соччо үптээх кэлбитэ биллибэт, атаҕынан куоппут курдук тыллаһар. Көмүстэрэ диэни харахпынан көрбөтүм, саахта таһыгар үс ый наар тааһы таһан айанныыр эрэ харчыбын нэһиилэ ордоруммутум диир. Уонна тоҕо иккиһин барар бэйэтэ хаарты, арыгы элбэх диир, араас акаары кэнэн дьоннор бааллар, үптээх киһи көҥүл сүүттэлээн ылыах эбит диир. Онон Суон Бүөтүр үбүнэн күөннэнэн хаартылаан сүүйээри барда быһыылаах. Үлэлиирдээҕэр ону ордук сатыаҕы, бу туох үлүгэрдээх үгүс таһаҕаһын тиэннигит. Тойон аҕатыгар биэс көлө табаары ыытта, аҥардас арыгыта хаста биэдэрэ, бээдэрэ. Оччо элбэх арыгыны тоҕо таһаардаҕай, Дыыдаас биэдэмэ сатыыһыттар арыгылара Чуораайыга балай эмэ сытар ини, Манньыаттаах уола ааҕынарыгар эмиэ тааттарбыт буолуохтаах, Киргиэлэй сыарҕалары кэрийэн көрүтэлээтэ. Арыгы эрэ баар, аны уохтаах испииринэн эрэ утахтаннахпытына ыал буолабыт быһыылаах, нанайбах биир сыарҕа кэлгиэтин бэрийтэлээтэ. Аны бу кыылларбыт үлтүрүйэн хаалыахтара, былыр арыгыны наар билээгэлэргэ кутан ыҥыртар тиэйэр буолуллар. Аны бу курдук үлтү барар таас иһиккэ кутан эрэйдээтэхтэрэ. Билигин кырдьык биир да уруу, биир да хаарты остуола арыгыта суох барбат, буолбат. Баайдар Ороһуспаны, Ньукуоланы арыгыны испэккэ атаарбаттар. Бу арыгы анала атын Нанайбах Киргиэлэйгэ сибис гынна. Бүөтүр аҕатыгар илдьит ыытта. Кини киһи булан саас күн ылаарыта илин томпо тоҥустарыгар тиэйдин таба таҥаһы, түүлээҕи хомуйдун, сүөһүгэ эккэ олус турумматын, сут буолан эт сыаната түстэ, хата арыыны түүлээҕи кытааттын диир. Бүөтүрүн хата көҥдөйдүү көрө-билэ сылдьар. Билэр буолбут киһи быһыылаах дьэ бу сылдьыбыт эрэйгитин эһиэхэ тугу санаата? Ол туһунан олох да санаабата, аҕам аахсыа диир быһыылаах, хата бу биһигини үс күнү мэлдьи үлэлэтэн таҕыста, булуус хас да сыллааҕы кур мууһун көйдөрөн тастарда, олбуор хаарын чиҥин ыраастатта, арааһа биэ уонча буут эти арыыны боспуолдьатыгар түһэрдэ, сайын хаайтарыы саҕана атыылатар тыллаах. Саатар ол үлэлээбиккитигэр тугу эмэни биэрбэтэ дуо? Мэхээчэҕэ биэс арсын сиидэһи биэрдэ, миигин бэйэ киһитэ диэн биирдэ арыгы иһэрпитинэн бүтэрдэ. Улаханнык хороммут. Улам-улам сиирэ астаха симэһин тахсыбат киһитэ буолан иһэр, аҕатынааҕар чиҥ буолбут. Сыалаах ыт эккэнньэҥэ суох, оннук. Аргыстара өтөр бүтүө суохтарын билэн Киргиэлэй таах тэлбиҥнээн сылдьыахтааҕар мантан чугас урут үлэлээбит, олорбут билэр судаарыскайдарыгар баран кэлиэн санаата. Полицейскай уулусса сүүрбэ үс нүөмэригэр уруккута Иванов диэн киһи олбуорун тиийэн улахан хара дьиэ кэтэх аанынан киирдэ. Уруккуттан манна олбуор көрөр, уот оттор нуучча Тоҥхорой Бааска диэн сааһын тухары сахалары кытта булкуһан үөскээбит оҕонньор соҕотоҕун аан хоско хара килиэптээх чэй иһэ олорор эбит. Киргиэлэйи көрөөт оҕонньор өрө даллаҥалаан туран кэлэ «Ой-ой-ой, Григорий, пожалуйста, аас чэйдээ, сылдьыбатаҕын өр буолла. Ирина Ивановна эйигин супту сураһар. Бүгүн Павел Федорович эйигин ыйыталаспыта. Чоройилыыр үһүгүн дуу? Туохха эмиэ наадыйдаҕа дуу, однако у них какая-то каша заваривается, тоҕо эрэ бары Ивановкаҕа муста-муста киэһэ аайы сабынан олорон кэпсэтэллэр, түүннэрэ хардарыта кэлэллэр-бараллар, Романовкаҕа эмиэ мусталлар быһыылаах, маннааҕы дьон бөөлүүн түүн үөһэ ааһыыта кэлбиттэрэ, билигин манна эмиэ мустан эрэллэр, арааһа местнай былаас эмиэ саҥа самоуправствоны учинняйдаата быһыылаах Кыһыҥҥы суолунан элбэх киһини хоту Верхоянскайга, Халымаҕа ыыталлар үһү диэн сурах тарҕаммыта өр буолла. Павел Федорович баар да? Баар-баар, эн кэлбиккин билигин киирэн этиэм. Эс, мин киниэхэ наадам суох. Буоллун, баҕар кини наадыйара буолуо. Баарыан тоҕо мэнээк ыйытыай. Саха сиригэр биэс сыл олорбут наадатын сахалыы быһаарсар ылбахай кэпсэтигэс Төппүлүөбү, Павел Федорович Теплову сахалар итинник ыҥыраллар. Киргиэлэй судаарыскайдартан хайаларыттан да ордук билэр, доҕордоһор буолбута, бу дьиэҕэ олорооччулартан саастарынан аҕалара уонна баһылатар, ытыктыыр киһилэрэ. Төппүлүөп этэриттэн ким да тахсыбат, буолумна даҕаны өр олорбут буолан олохтоох быһыыны-майгыны билэн эрдэҕэ, үөрэҕэ да улахан быһыылаах. Үрүҥ дьиэттэн Тришка диэн саамай эдэр сүүрбүт-көппүт кубаҕай киһи тахсан «Григорий, старик зовет, надо бар» диэбитинэн Киргиэлэйи кэлэн илиититтэн харбаан түгэх хоско сиэтэн киллэрдэ. Хас да урут көрөр дьонноро туох эрэ тойон кэлбитин курдук тура эккирээннэр илии тутустулар. «Григорий, Васька эйигин бүгүн Чарайыыҥҥа барар диир, кырдьык дуо?» Павел Федорович олоппос ылан биэрдэ. Баран-баран Киргиэлэй тоҥхолдьуйда. «Сибилигин бу киэһэ». «Оо, как хорошо! Вася, ему передай, что мы Тоҥхоройго туһулаан тугу эрэ нууччалыы саҥаран добдугураата. Тоҥхорой кэлэн үчүгэйдик өйдөтөрдүү тоҥолоҕуттан тутан туран тылбаастаан биэрдэ. Биһиги билэр эрэнэр киһибит буоллааҥ диир Павел Федорович. Чуораайыга аҕыйах хонуктааҕыта ыытыллыбыт Лев Всевол Всеволодович Теслер диэн киһиэхэ тиэтэллээх сурукта таһааран биэр бэрт кистэлэҥинэн илиитигэр туттар диир. Сөп-сөп ладно. Вот молодец, Теплов кэлэн санныга таптайда. Дьохсон Сыллаҥа нэһилиэктэр Чуораайыттан төһө ыраахтарын сураста, ол сиртэн киһи хас хонон киирэрин истэн далеко, наверное, не успеют диэтэ. Төбөтүн быһа илгиһиннэ. Онтон баар дьон бэйэлэрин икки ардыларыгар өрө күөдьүйэн кэпсэтэн бардылар. Хаста даҕаны Джексонский наследник дии Виктор Константинович диэн киһи аатын элбэхтик ааттаатылар. Онтон Сыллаҥа нэһилиэгин уонна Жук диэн киһи туһунан кэпсэттилэр, Чуораайыга уруккуттан олорор Киргиэлэй билэр судаарыскайдарын кытта ахтыстылар. Мархаттан сотору-сотору киирэ сылдьар сэргэх сирэйдээх эдэр киһилэрэ ойон туран «Я Виктору Константиновичу сам напишу, он обязательно приедет» диэт остуолга олоро түһэн сурук суруйбутунан барда. «Я Алёше тоже напишу» Тишка эмиэ суруйда. Остуол үрдүгэр сытар элбэх суруллубут кумааҕылартан ылан Павел Федорович хас да илииһи холбуу суулаата бэйэм бакыаттарга бэлэм бакыаттарга укта уонна дьон суруйалларын кэтэһэн турда. Хорошо было бы, если улусники поспели. Лев Львович диэн сылгыны туруору туппут курдук бөдөҥ үскэл киһи дорҕоонноох куолаһа иһилиннэ. Их не отпустят, а за самоотлучку срок. Павел Федорович, вы уже пессимистически настроены? Нисколько. Теплов дьон суруктарын ылан кэмбиэргэ холбуук да бэркэ кичэйэн силимнээтэ. Вот, Григорий, пожалуйста, достань доставь к адресату. Суруктары угаары дьон кэлэн Киргиэлэй хомуһуолугар ырбаахытыгар сиэп көрдөөн булбатылар онтон хоһуттан Ирина Ивановнаны ыҥыран таһаараннар хомуһуолун ис эҥэригэр кистэлэҥ сиэп тиктэрэн суруктарын уктулар улахан наадалаах сурук быһыылаах дии санаата Киргиэлэй дьону дьэ бэркэ бырыһаайдаһан алҕаан олбуор ааныгар тиийэ атаардылар Таһаҕасчыттар өрүһү туорааннар дьаарбаҥ биэрэгэр таҕыстылар, киирэр-тахсар куораччыт бөҕө түбүлээбит ыалыгар тохтоотулар. Сорохторо олох хоно-өрүү сытаннар хаартылаабыттара хас да хоммут көрүҥнээхтэр, атыыһыт ындыытын тиэйэн иһэллэрин өтөрү билэннэр, арыгы көрдөөн туймаҥнаттылар. Тумаралаах эрдэттэн киксибит буоланнар балай эмэ өр кыккыраччы мэлдьэһэн, арыгылаахтарын биллэрбэтилэр. Онтон нанайбах Киргиэлэйгэ имнэннэ. Күөннээх киһи киирсиэх дьон эбит, улахан албастаах оонньооччу суох быһыылаах лаппа ыарахан сыанаҕа биэс бытыылканы туттуох, баҕар от атах тэбээрэй. Сыл аайы куоракка элбэхтик кырынан нанайбах сэрэнэн өйдөөхтүк төйдөөхтүк оонньуурун өрүү сүүйүүлээх хааларын Киргиэлэй билэрэ, онон бу да сырыыга баҕар сүүйүө баайсыктаан көрүөххэ дии санаата. Оонньоон холоон көр, үстэн бииригэр мин кыттыһабын. Нанайбах тахсан дьон көрбөтүнэн биэс бытыылка испиири кыра матаҕаҕа уктан киирдэ. Ойох кэпсэппит киһиэхэ кыра арыгы таһааран иһэрим, сыанатын кэрийбэт буоллаххытына аҕыйах бытыылканы чорботуох этим. Хастыы биэрэҕин дэһэ-дэһэ биэс-алта киһи тура эккирээтэ урут түһэн ыла охсоору харчыларын хостоммутунан үтүөдэ үрүөтэһэн кэллилэр. Этиппэккэ даҕаны биэстии солкуобайга ыланнар күөс ас хотороннор аһаан арыгылаан дьалкыйбытынан бардылар. Саҥа-иҥэ хойунна кэпсэнии, хайҕаныы да баар буолла, сорохтор харчылаах кумааһынньыгы холуода хаартын остуолга быраҕа-быраҕа чэ, оонньуоҕун диэн тыыллан хабыллан турдулар. Нанайбах 25 солкуобайа амтана биллибэккэ көттө, ас хаалыыр, борооску тириитэ матаҕа сыарҕаҕа эмиэ кырынна, арыгылаабат санаалаахтар арыгылаатылар, хаарты оонньуу суох буолбуттар оонньоотулар, утуйбуттар уһугуннулар, сыппыттар турдулар, атын балаҕантан кытта киирдилэр. Түүнү быһа үс остуолунан арыгылаан, хантатан, хаартылаан биликтэһэн, сарсыарда дьиэ таһа күнтэлэс сырдык буолуута сорохтор охтон, сорохтор харчылара эстэн дьэ намыраатылар, тумаралар уонтан тахса бытыылкалара кураанахтанан остуол анныгар оһох чанчыгар үҥкүрүҥнэстилэр. Бу аат дойдутуттан күрэниэххэ дэһэннэр утуйбакка эрэ көлөлөрүн көлүммүтүнэн бардылар. Дьэ ити курдук арыт дьыбардарын таһааран дьиэлээхтэри күндүлээн, арыт быһа гыммат билэр дьоннорун көрсөн хардары таараам сатыһан эмиэ да барыылаа бырыылаан баарыстаан сүүйэн сүүттэрэн үс хонон түөрт күн айанныыр сирдэрин алта-сэттэ хонукка айанныыр кыахтаннылар. Онтон Киргиэлэй тиэтэллээх суругу таһааран иһэрин өйдөөн уонна бу дьон кутуруктарыгар охсуу охсуллаары гынным дии санаан биир чэпчэки таһаҕастаах арыый улгумнук айанныыр ат баарын көрдөөн ылан дьонуттан урутаан түүннэри-күннэри уһулу түстэ, төрдүс хонугар түүн үөһүн саҕана Чуораайы дэриэбинэтин таһынан ааһан аттакылар өтөхтөрүгэр Болеслав Сударскайдаах олорор дьиэлэригэр тиҥ гына астарда наадалаах киһи быһыытынан ааны күүскэ тоҥсуйан либиргэттэ. «Кто, кто там?» соһуйбут саҥа иһилиннэ. «Мин, мин Тумарыкыаппын, Киргиэлэйбин». «Григорий Кузьмич, откуда?» Болеслав саҥата кэлэн ааны аста. «Проходи, здравствуй. Городтан Хасан кэллэ. Бу иһэбин, эһиэхэ сурук баар, сонун ньэрэккэйдэнэн хомуһуолун иһин хаһыста түспэтин диэн суругу хам тикпиттэрин көтүрүтэ тарта. Лаампа уматан Болеслав сурук таһын көрөөт, дьиэ ортотугар лааппыга иттэни сытар улахан сүүстээх киһиэхэ уунна. Лев Всеволодович, письма вам адресованы. Киһи кубарыс гына түстэ. Чувствую, что Колымой матушкой пахнет. Өндөйөн суругулла. О, нет, частное, от кого же? Суруга эргичиппэхтээтэ. Такое толстое, сулбойон туран таҥаһын сабыта тардынна, ачыкытын харбаан ылла. Кэмбиэр аһан хас да лииһэ арыйан хачыгыратта. Аһаа, целое послание. Көрөн турар Болеслав хаччахай сүүһүн имириммэхтээтэ. Вот это Курнатовскому, это Жуку, а это всем нам адресовано, всем улусникам, дорогим чураевцам. Таким, таким-то, что это значит? Стряслось что? Киһи долгуйан бада. Слушайте-ка, уҥа сытар Василий Иванович туран орнугар олордо. Читаете Лев Всеволодович? Улахан сүүстээх киһи Киргиэлэй диэки көрбөхтөөтө. Ничего, ничего, читайте вслух. Болеслав Киргиэлэй олоппоско уурбут бэргэһэтин түлүгүн ылан көхөҕө ыйаата. Григорий, садитесь. Лев Всеволодович лампаны чугаһатан суругу доргуччу ааҕан барда. Дорогие друзья, родные части, товарищи по убеждению, чаша терпения переполнена. Смрадная язва самодержавия, административная ссылка, благодаря кутайцовщине превратилась в безгласное заточение под гласным надзором. Ссыльный режим сделался средством скорого избиения передовых умов и лучших сынов России. Якутский край стал тюрьмой без решеток. Возмущенный и потрясенный до глубины души зверским избиением январской партии политсыльных в пути следования, в результате которого имело место убийство конвоирами ни в чем не повинного товарища и рядом других вопиющих фактов самочиния и произвола местной власти, мы, большинство проживающих в городе Якутске, административно ссыльных, независимо от партийной принадлежности и политических убеждений, единогласно и твердо решили выступить против беззакония, против последних циркуляров иркутского генерал-губернатора Кутайцова с требованием их немедленной отмены. Свой протест мы подкрепляем организованным уходом за баррикаду, где будем продолжать свою борьбу до тех пор, пока не будут удовлетворены все наши требования. Мы полны решимости отстоять справедливость и защищаться от всяких насилий по всем правилам забаррикадного протеста, дойдя до крайних мер, вплоть до вооруженного сопротивления. Мы уверены, что клич нашего протеста пронесется эхом по всей Сибири и России, что его услышат все передовые человечества, передовое человечество, и найдет он отклик в сердцах наших товарищей борцов за свободу. Мы знаем и чувствуем, что пора уличных баррикад и всенародного восстания близка, и мы будем пионерами и застрельщиками в деле организованного протеста против политики кнута и нагайки господина министра внутренних дел Плеве коварство, подлость, которую вдоволь на себе испытал каждый из нас. Давайте, друзья и товарищи, поддержите нас и примите самое близкое участие в нашем выступлении, и мы с собой явим пример стойкости и отваги в борьбе за наши высокие идеалы, в свободу, равенство и справедливость на земле. Да близится час расплаты и момент крушения подгнившего здания русского самодержавия. Долой циркуляров Кутайсова. Пусть дрожит земля под ногами палачей. Группа политсыльных. Что это, вооруженное выступление, что ли? Василий Иванович ис ырбаҕынан остуолга кэллэ. Нет, вы не поняли. Просто организованный протест с уходом за баррикаду. Раз забаррикадируются, значит сопротивляются смотря как поведут себя представители власти. Конечно, сразу возьмут под осаду и предъявят ультиматум сдаться. Вот в том-то смысл забаррикадного протеста. Наши будут вести переговоры, находясь под осаду, и не сдадутся, пока не удовлетворят требования. Тогда неизбежно вооруженное столкновение. Не исключено и это, но и вескость протеста в том. Тогда сочтут как вооруженное выступление, как восстание. Цель-то не захват власти. Как бы ни было, но каша заваривается. Василий Иванович оронугар тиийэн таҥаһын таҥынна. Давно пора, Лев Всеволодович эмиэ таҥынна. Всему бывает предел, одно из двух. Или конец бесчинству, или смерть в бою, нежели долгое загнивание. А как на это смотрят, интересно, социалисты и экономисты? Кэпсэтиигэ кыттыбата Болеслав ыйытта. Эсер едва ли поддержат, они предпочтут террор, а часть экономистов более воинственно настроены. Значит, застрельщик протеста демократы и бундовцы. Разумеется, особенно рабочеделовцы, большевистски настроенные, а также товарищи из польского движения. А кто же у нас в ссылке большевик? Уже они есть в Якутске? Материалы второго съезда в Якутске получены и обсуждаются. Нашлись товарищи большевистской ориентации. Кроме того, как такие, как Курнатовский, Валюжанин, на юге уже выступали на стороне Ульянова. Впрочем, Виктора Константиновича недавно выдворили из Якутска. Он должен быть в курсе событий и настроений и настроений последнего времени. Скорее надо съездить к нему или кого посылать. Конечно, послать, Борислав Туракрята. И всех, кого возможно здесь собрать, Жук сам должен завтра приехать. Конечно, надо пос посовещаться, но кого же послать? Жихсонский наслег. Лев Всеволодович туттан баран түргэнник төттөрө таары хаамыталаата. Григорий Кузьмич, сейчас эн ханна барда? Болтоҥ-болтоҥ наслег кэргэммэр барда, онтон дьохсон чугас эбээт. Суругу мин тиэрдиэхпэр муосуна. А вот Григорий говорит, что я могу доставить письмо Виктору Константиновичу. Правда? Прямо сегодня же? Лев Всеволодович Киргерия кэллэ. Это очень хорошо. Вот, дорогой друг, о сегодняшнем нашем разговоре никому ни слова. Нет, он не будет. Болеслав Киргиэлэйдиин сахалыы оҥостон олорон кэпсэттэ. Киргиэлэй куоракка үлэлиир буолбутун, кэргэттэрин көһөрө тахсыбытын кэпсээтэ. Болеслав Сударка Акулинаҕа баар Аалычканы эккэ атастаһан сиэтибит, Евдокияны быйыл кыһын көрсө иликпит диэн сэһэргээтэ. Эһиги куоракка бараргытыгар биһиги хомойобут диэтэ быһыылаах. Киргиэлэй бүгүн кистэлэҥ туох эрэ улахан суолталаах кэпсэтии буолбутун өйдөөтө. Куоракка баар судаарыскайдар бырачыас оҥороору гынан эрэллэр эбит. Өссө сэриилэһээри дуу, хайаары дуу гыммыттар диэн сэрэйэ санаата. Бу дьон дьохсоҥҥо баар киһилэригэр наһаа наадыйбыттарын билэн суругу илдьэ охсон биэрэргэ бэйэтинэн тылланна, оттон дьиҥэр кини бүгүн таһаарбыт таһаҕаһын атын Чуораайыга киллэрэн сабардамҥа туттара охсуохтаах, онтон көлө булан икки көстөөх сиргэ кэргэттэригэр тахсыахтаах этэ. Иһигэр хайыырын толкуйдуу-толкуйдуу атыгар таҕыста уонна мантан чугас Харбаайы диэн сиргэ олорор убайыгар Үскэм Өлөксөйгө тиийэргэ быһаарынна. Онно Өрүүнэлээх Дьэкиим дьукаахтар. Ыалы туруора тиийдэ. Уччуйбут киһибит кэллэ диэн Өлөксөй куолутунан элэктии күлэ тоһуйда. Куоракка көһөр сураҕын истэн көхсүн этиппэхтэ. Төһө олохтоохтук толкуйдаммыт киһи буоллуҥ дьалхаан соҕус дойду буолуо куорат оҕону ойоҕу киллэрэн эрэйдиир эрэйдэнэр да киһи баран эрдэҕиҥ диэн сүрэҕим сэрэйэр. Аттаргын сүөһүгүн хайыыгын ынахтары дьэбдьиэ хайыыр, аттарбын эн илдьэ сылдьыаҥ этэ. Көлө биэрэн көһөрүөҥ буоллаҕа. Ол хас атынан көһөрөбүн? Икки атынан киирэр инибит. Ойоҕун сөбүлэһэ, сөбүлэһэн киирсиэ дуо? Дьэ ону бэйэтэ билэр. Киирбэтэҕинэ арахсаҕын дуо? Арахсар санаата суохпун. Куоракка дьахтардаммыт курдук кэпсииллэр. Ол кырдьык дуо? Ким оннук кэпсиирий? Чэппиэдэй иһэ туолбута ыраатта. Хобороонньу тарҕатар ини. Киргиэлэй үскэмтэн бэйэтин улаанчыгын ылан утуйар таҥаһын кыра кэһиилээҕин тиэнэн кэргэнэ олорор сиригэр Болтоҥҥо барда, сабардам атын таһаҕаһын Дьэкииминэн Чуораайыга ыытта. Иһитчиттэр олорор алаастарын өҥөйө тоҕо эрэ сүрэҕэ мөҕүллэҥнээтэ. 49. Дьэбдьиэ көһөн кэлиэҕиттэн иһитчиттэр балаҕаннарын иһэ киһи билбэт гына сэргэхсийдэ ырааһырда. Талах, самаҕа олоппостор сомоҕо олоппостор орун оннуларыгар буоллулар. Дьэбдьиэ бадаархай сибэкки ойуулаах быыһа ыйаммыта тиит тастаах бэриинэтэ Күөх хаалаах уорҕа суорҕана сатыын таптаах сыттыктара чөмчөччү хомуллубуттара, таҥалай ойуулаах сун сөрүөтэ барыта кэтэҕэрии диэкинэн бүтүннүүтүн дьэргэтэ тупсарда. Уҥа орон иннигэр турар үс атахтаах улахан төгүрүк остуол сууйуллан атыннык сандаарда, иһит-хомуос, мал-сал сэп-сэбиргэл бэрээдэктэнэн бөх-сыыс хомуллан, түннүк үчүгэйдик кыһыллан, дьиэ иһэ биллэрдик кэҥээтэ, сырдаата. Киэһэ сарсыарда кураанах куруҥ маһынан оһох толору оттуллан, аал уот үөрбүт-көппүт курдук тигинэччи умайда. Дьиэ иһигэр кирдээх таҥастаах нэлэккэй уолуктаах сөллүбүт этэрбэс быалаах оҕо суох буолла. Аны Ылдьааныска кыыһы ким даҕаны сэрбэкэ диэбэт, саҥаһа кыыс дьэбдьиэни итинтэн атынан ааттаабат, баттаҕын сууйан-тараан, күөх сатыын быанан өрөн уонна саҥа тэтэркэй сиидэ сырбаҕаны тигэн биэриэҕиттэн кыыстарын аны оҕонньордоох эмээхсин хокууккабыт диэн ааттыыр буоллулар. Ньукулай оҕонньор дьиэтэ-уота ырааһырбытын, бэл оҕолор уруккуларын курдук өрө сүгүллэн мэниктээбэт, тугу барытын тоҕута көппөт, ыспат, тохпот буолтарын көрө-көрө Оо, дьэ, дьадаҥыбыт аспыт-таҥаспыт татымын үрдүнэн кэм арыычча киһилии олоруохха сөп эбит ээ дии саныыр, оннооҕор эмээхсинэ Огдооччуйа баттаҕын арыый хомунар, хотоҥҥо таҥнар таҥаһын уларытыннар буолла. Соччо илиитэ-атаҕа барбатар, төһө да холурдук туттуннар, ону-маны син соппута-сууйбута буола сылдьар идэлэннэ. Оҕонньор бэйэтэ эмиэ улам көнньүөрэн, көхсө кэҥээн, өйө-санаата дьэгдьийэн, уҥуоҕа-арҕаһа чэпчээн иһэргэ дылы. Кыс ортотуттан аһыырдара-таҥналлара мөлтөөн истэҕин ахсын хантан эт арыы булабын, бурдук эмиэ тиийбэт буолла диэн санаа эргимтэтэ ыар баттык оҥосто сылдьыбыта. Аҕыйах хонуктааҕыта мандаарыннар диэн бэркэ өрө охсон көнөн эрэр ыал өр эргэ барбакка олорбут Балбаара диэн улахан кыыстара үчүгэй ыалга кэргэн тахсар буолан тиэтэллээх соҕустук көмүс ат сэбэ оҥотторорго кэлэн кэпсэтэн бардылар. Манньатын көбүччү биэрэллэр. Хайдах эмэ сааскы Ньукуолуҥҥа тиийдэллэр эмээхсин этэҥҥэ сырыттаҕына ынах хаһааска ылан ыатахха үөрэнэн үөрэннэн тарынан үссэнэн бөрөһөн тараһан син олоруохтар этэ. Дьэбдьиэ дойдутугар кэлэн үөрүүтүгэр мэктиэтигэр эдэригэр түспүккэ дылы буола сылдьар. Аата дойдутугар эргийэр, оҕотун кытта көрсөр күннээх эбит. Оҕото дьүдьэйээхтээбит, таҥаһа саба киртийбит, оскуолаттан көҥүллэтэн уонча хонноро таһаарда. Ахтыспыттар даҕаны сүрэҕэ-быара дьэ бөдөхсүйдэ. Ыксаталаан да сырытта ээ. Этэ, сабардам солбуйар дьахтары ыытан биэрбэт биэрбэтэҕэр хаста даҕаны көрөн олорор сүөһүн быраҕан баран бэйэтин ынахтарын үүрэн дойдутугар тахсыан санаталыы-санаталыы Мыттыйгыта кыайан хаамыа суоҕун билэн тохтообута. Хата ол күтүрүн биир эмээхсин булан тиэрдээччитэ суох соҕотох ырыган оҕустаан ыыппыта. Онон суос соҕотоҕун көспүтэ. Дьүлэйбит ынаҕа биир көһү бараат сытан кэбиспитэ. Онтукатын сыарҕаҕа кыайан тиэйбэккэ хас да күөс бастыҥа суолга турбута. Баҕар, айан киһитэ кэлээри диэн күүппүтэ хантан кэлиэй ынаҕа сынньанан уонна дьагдьайа быһыытыйан бэйэлэрин нэһиилэ үнүөхтээн турбута. Аҕыйахтык хаамаат байааттаҥнаан барбытыгар өй булан ынаҕын сыарҕаҕа кэккэлэһиннэри туруоран баран түҥнэри анньан түһэрбитэ уонна кэлгийэн кэбиспитэ. Аны сиһи дабайыыга тиҥэһэлээх эдэр ынаҕа мөлтөөннөр холбонон иһэн тардыс да тардыс буолбуттара. Иккиэн тэҥҥэ тардыстахтарына кыайбакка оҕуһа туран кэбиһэр. Оччоҕо тохтоон тиэнэн иһэр отуттан аһатар, сынньатар. Кэнникинэн аны оҕуһа сылайан үрүйэлэр сыырдарыгар кыайан таһаарбакка хаста даҕаны туран кэбиһитэлээбитэ. Ол курдук сэттэ биэрэстэлээх сиһи тоҕус сорунан туораан түөрт көстөөх сири күннээх түүн айаннаан тураахтаах ыалын нэһиилэ булбута. Оо, онно тоҥно, хоргуйда, сылайда даҕаны этэ. Ийэтигэр, аҕатыгар эппэтэх эҥин тылын барытын эппитэ. Эргэ тахсаммын бу айылаах буоллум диэн Киргиэлэйгэ кыһыы бөҕөнү кыайбыта аны икки харахпар көстүбэтэр үчүгэй этэ диэн хаһан да өһүллүө суох курдук өстүйэ санаабыта. Тураахтаах ыалыгар өрөөн иккис күнүгэр киһинэн тиэртэрэн Өрүүнэлээххэ кэлбитэ. Өрүүнэ барахсан соһуйан-өмүрэн турбутун-олорбутун эрийэхсиит, ама төрөөбүт даҕаны аҕыс итиччэ истиҥ аламаҕай үһүө, киниэхэ үс күн өрөөн сынньанан хараҕа сырдаабыта, көхсө кэҥээбитэ, сылаата киҥи Киҥэ-наара алдьаммыта барыта ааспыта, бэл Киргиэлэйгэ кыһыйбыта барбыта мөлтүүргэ дылы буолбута. Бэйэтэ олох муҥун сорун көрбүт буолан, Өрүүнэ билэрэ-көрөрө үгүһүн, сүбэтэ-амата элбэҕин, нанайбах куораттыын истэн онно илдьэ сылдьыбыта билигин күн-түүн нанайбах төннөрүн кэтэһэн кэлбиттэн барбыттан сураһан тахсар аатыгар сылдьар. Дьэбдьиэти курдук ону ону-маны аттара саныы-саныы кулуһуннан сөрүө өрөн дьирибинэтэ олордоҕуна эмискэ аан тэлэллэ түстэ. Ону кытта даҕаспытынан таһырдьа тэбэнэн күпсүнэр тыас иһилиннэ, боруоктан үктэнээт Ньургун дьиэ ортотугар биирдэ баар буолла. «Ийээ, аҕам кэллэ, аҕам даа!» Таһыттан киирээт Киргиэлэй саһыл бэргэһэтин уһулу тарта. «Дорооболоруҥ!» Таҥараҕа кэриэстэммэккэ ыалдьыт курдук уҥа диэки ааста. «Дорообо!» Огдооччуйа эмээхсин хардарда. Дьэбдьиэ саҥата суох кэтэҕэриин ороҥҥо баран Ньургуҥҥа тигэ сылдьар саары тэрбэһэн иистэммитэ буолан бүк түһэн олордо. Киргиэлэй таҥаһын көкөҕө ыйаан баран уот иннигэр кэллэ, таба тыһа курумуутун оһун аллараа анньыалаата, Дьэбдьиэ диэки көрөн кэбиһэ-кэбиһэ ыйытта: «Хайдах олордугут?» Дьэбдьиэ саҥарбата кэтэспэхтээн баран огдооччуйа хардарда: «Үчүгэйдик олоробут, эн хайдах сырыттын?» «Үчүгэйдик сырыттым. Хаһан кэллиҥ?» «Бу кэллим». Остуол аттыгар аҕатын одуулаһа туран Ньургуну көрөн Киргиэлэй: «Хайа доҕоор, хайдах үөрэнэбит?» диэтэ. «Үчүгэйдик үөрэнэбит. Суруккун туттум, аахтаран иһиттим. Улахан суруксут киһи буолбуккун. Кэл эрэ, киһи илиитин уунна. Ньургун кыбыстан дьиэс-куос буолбахтаан баран аргыый салбыҥнаан аҕатыгар тиийдэ. Киһи ылан тобугар сыһыары тардан олорон төбөтүттэн имэрийдэ. Улааппыккын, хохойон үрдүк киһи буолбуккун. Миигин аҕынныҥ дуо? Ээ, суох, уол бараары гыммытын киһи ыыппата. Сылабаар өспүтүн көрөн Огдооччуйа чох уган үрэн биэрдэ Дьэбдьиэ диэки көрбөхтөөтө. Балаҕаныгар уһана олорбут Ньукулай оҕонньор киирэн кэллэ соһуйан өрө көрө түстэ. Хайа бу Киргиэлэйби кэлбит эбит дуу? Кэпсээниҥ доҕор. Суох, эн кэпсээниҥ. Киргиэлэй тура эккирээтэ бэркэ үөрдэ оҕонньору кытта туран илии тутуста. Куорат тыа сонунун хардарыта ыйыталаһан күө-дьаа буолан кэпсэтэн бардылар. Сылабаар оргуйбутун көрөн аа-дьуо туран Дьэбдьиэ таһыттан баахыла киллэрэн ириэрдэ, остуол тарта чэй кутта уонна эҥээриччи соҕус «Кэлэн чэйдээ, хоноһо» диэтэ. Киһи ити тылтан соһуйан ходьох гыммытыгар Дьэбдьиэй мичик гынна, онуоха Киргиэлэй хардары ымайда. Аһаан баран кэһии хостооһуна буолла хас да ый сылдьыбыт киһи диэтэххэ хобул, табаардаах куораччы буолла кыра чэй, табаах, саахар аҕыйах харсыын сиидэс, хата Ньургуҥҥа саппыкы, халтаҥ хомуһуол уонна килэбэчигэс куондардаах хортуус аҕалбыт. Хомуһуола кылгас кыараҕас буолла. Саппыкытын тэнийдэҕинэ сөп буолуо дэстилэр, Хортууһа санаа курдук киэҥэ дьыалайдаммата. Онон Ньургун саҕа киэргэммит дьоллоох киһи бу дьиэ иһигэр суох буолла. Киэһэ эттэрин сииллэригэр арыгы истилэр холуочуйан баран Киргиэлэй куоракка хайдах олороллорун дьонун көһөрө тахсыбытын сарсын өйүн төннүөхтээҕин уонна бу түүн дьохсон сиригэр баран тиэтэллээх сурук ыйаах тиэрдиэхтээҕин тоҕо хоро кэпсээтэ. Ону истэн олорон Дьэбдьи Аргыый сэргэхсийбитэ уурайан улам төбөтүн умса туттан санаарҕаабыт курдук буолан барда. Иһиччит оҕонньор чал курдук көрөн олорон ыйытта: «Доҕоор, Киргиэлэй, туох-туох диэтиҥ, билигин ааһабын диигин дуу?» Түүн үөһүн ааһыта туран бардахпына сөп. «Ээ, оо, тиэтэллээх сырыы эбит, ол Дьохсоҥҥо ханна олорор судаарыска үһү, Токууккай Баанньа диэн киһиэхэ. Ээ, ол Токууккай Баанньа олоҕун бырдахтаах үрүйэтин мин билэбин ээ. Эн айантан сылайбытыҥ буолуо, ол ыйааҕы мин тиэрдэрим сатаммат дуо? Тоҕо сатаныаһуҕай эгэ эрэ буоллаҕа дии. Оччоҕо мин барыым, эн сынньан утуй, икки суум кэнниттэн туран бардахпына сөп, чугас сир. Эттээх атынан үс көскө начаас тыктаран тиийиэм. Оччо сырыыны сылдьыбыт оҕонньорбун. Наадатыгар тахсан киириитин кэмнээн Ньукулай оҕонньор түүнүн үс ууга араарар, иккис тахсан киириитэ түүн үөһэ ааһыыта, ол аата улаханнык эрдэлиир буоллаҕа. Чэйдээн бараары чаанньыгын уокка уурдаран кэбистэ. Дьон бары хаптайан сорохтор муннулара тыаһаан барытыгар дьэбдьиэлээх Киргиэлэй ботур-ботур кэпсэтэ сыттылар. Бу эн миигин одьулуун ойох оҥостор киһи буоллуҥ дуу? Эһи синньэ диэмэ дьэ, бэргэһэлэниэхпит буоллаҕа дии куоракка киирээт. Куоракка ол мин туохпар киирэбин? Куорат ыала буоларга баҕарбыт баҕам дьэ туолар буолла бэ. Бэлэм дьиэ баар үчүгэй үлэ көһүннэ. Агриппина Акапсиновна дьоһуннаах хотун Киргиэлэй үгүһү кэпсээтэ. Дьэбдьиэ хайа сатаммат, кыаллыбат мэһэйдээх өттүн этэ-этэ улаханнык утарсыбакка үксүн киһитэ этэрин иһиллээтэ. Аҕыйах сүөһү кутуругун манаан тыаҕа хам хатаммакка бу тоҕоостоох түгэни мүччү туппакка куоракка киирэн олохсуйуохха, биһигиннээҕэр буолуохтар бэйэлэрэ олбуорданан байан-тайан ыал буолан күн кыһалҕата суох кутуруктарынан оонньоон олороллор. Дьонтон туох итэҕэстээхпитий? Хотуммут санаатын таптахпытына атыыга эргиҥҥэ сыһыннахпытына сотору көнүөхпүтүгэр сөп. Аны хаартыга арыгыга дьалкыйыам суоҕа. Иирбит барыс Байыы төрдө атыыга эргиэҥҥэ баар, оннооҕор сабардам ити аҕыйах буут этин арыытын атыылаатахпына балайа эмэни барыстана-барыстана иҥэриммэт этим. Ким билэр ол хаарты арыгы кытта төрө кытта төрөөбүт кыдьыгым быһыылаах, ону быраҕаргын билбэтим. Кэбис-кэбис арыгыга ылларбатах киһибин. Хаартыны даҕаны көрдьүггээн эрэ оонньуубун. Чахчы Байарга туруннахпына арыгыны хаартыны баҕас ууратабын, бэйэбит туспа олбуорданнахпытына үчүгэй дьиэлээх-уоттаах мааны таҥас ахсаптаах буоллахпытына дьону ордук санатыахпыт. Онтон ордук бу күн сиригэр дьол баарын билбэппин. Дьол диэхтиигин да мин өйүм ону хоппот, сатаатар тыаҕа кыһалҕата суох быр-бааччы олорбут киһи син дьоллоох курдук сананыа этэ. Ол эрээри киһи дьоло атыҥҥа буолуо эбээт, бэйэ-бэйэлэрин өйдөспөт, аанньа ахтыспат эрдэ ойох төһө да олбуорданаллар Атыыһыт да буолтар иһин соччо дьоллоохтук олоруохтара дии санаабаппын. Наар эргинэр урбана дьулҕаҥҥын барыстанар, байар баҕаҕын мин испэр киллэрбэппин. Баайга соччо ымсыырбаппын. Баайга таласпытым буоллар, баҕар, баай даҕаны ойоҕо буолуох этим. Төһө да быыпсай быыба рынай кинээс буолан ачыаһырдаллар, сүүһүнэн сүөһүлэнэн дархаһыйдаллар, баайдары тото аһаабыт, Тооппор аһыҥкалартан атыннык көрбөппүн. Сиһилээн биллэххэ ити сабардам даҕаны дьиҥ кырдьыга аҥардастыы аатырарын курдук буолбатах, сыбарыгар эрэ сырҕан, арҕаҕар эрэ адьырҕа. Дьиҥэр, арыычча киһи атах тэпсэн туран аахсыах тойон эбит. Урут көрө-көрө уҥуоҕум хамсыыра, билигин кыыһыран даҕаны үллэҥнээтэҕинэ соччо дьулайбаппын. Арҕаран ааҕан көрдөххө, аннылара адьыруу буолбут үтүгэннэр үксээн үтэһэлэрэ туолан эрэр ыалга холуйабын. Бу көтүрдэр иҥсэлэрин оботторун барыска баҕаларын Балтараа сыл кинилэргэ олороору кэлэйии бөҕөнү кэлэйдим. Кинилэр куһаҕаннарын мин эйигиннээҕэр эйигиннээҕэр мин үгүстүк билэбин. Ол да иһин атырдьах маһын курдук араҕыстым. Агриппина Акапсиновна кинилэр курдук ньүдьү-балай буолбатах хотун хаан, үөрэҕэ, тойоо, аата-суола. Хайҕааҥҥын даҕаны хараны үрүн оҥоруоҥ суоҕа, көрбүт да сирэйбит да син биир. Эрдэ үрдэ эрэ үүс бэргэһэ анна син эмиэ сабардам курдук адьыр уу буолуо. Үс дойдуну сүүрүктээн, аан дойдуну албыннаан байда ини, били Ардьакыап этэригэр дылы хамначчыт хара көлөһүнүнэн харчыламмыт үлэһит үрүҥ көлөһүнүнэн үктэммит хотун ини. Ээ, соннук буолбатах, үлэһиттэрэ бары торумнаах, хамнастаах, оттон күлүүһүнньүктэрэ, бирикээсчиттэрэ бэйэлэрэ муҥур баһылык дьоннор. Эн көрөргөр оннук киһи иһин иһэ истээх буолуо. Ханныгын даҕаны иһин эстэрээппэлээн духайаан, ол хотун киирин кирэрбин санаан барбат, сабардам сааҕын күрдьэртэн атына суох буолуо. Сүһүөхпүтүгэр туруохпутугар диэри үлэлээтэхпитинэ сатанар, киниэхэ эстэрээппэлиир күлүүһүнньүктүүр Батыкаатта диэн биир татаар дьахтара ханнык да кулуба ойоҕунаҕар ордуктук атыыһыт кыыһын курдук малланан-салланан таҥнан-симэнэн олорор. Чэ, түүн ыраатта утуйуох, сөбүн ээх ууһун уола эй ууһун кыыһа буола оонньоотубут өссө толкуйданыах өйү-төйү булунуох өмүрбүт курдук түптэ үөһэ түһэн сарсын куоракка көһөрбүн санаам хоппот Ньургун үөрэҕин быраҕан икки ынахпытын ото суох сир халлаан икки ардыгар хааллаан барарбыт табыгаһа суохха дылы ону эн даҕаны санаа дьэбдьи албаһыннар албан албыннаһардыы киһитин моонньутун кууста Бүөһон Саас үйэ тухары аттаах атыырдаах бөҕө тиэстибит, ыт баһа төкүнүйэр килэм килэҥ дьаам суолунан улаанчык кудуччу айаннаан истэ. Урут киһи сыарҕалаах оҕуһунан омурҕан устатыгар дьүккүттэҕинэ, уҥуорун булар тэйэ үрэҕин нэлэмэн толоонноро биллибэккэ ааһыталаатылар. Иһиччит оҕонньор ат сыарҕатыгар олорботоҕо ыраатта. Оттон маннык куду хоннохтоох атынан олох да айанныы илик. Хата сыарҕаҕа тымныы тулутан ордумаары гынна. Тиит быыһынан саҥардыы чаҕылыҥнаан тахсан эрэр күн дьыбара ордук сэтэрдэргэ дылы гынна. Ат тыына бурҕаҥнаталаан сииктээх кырыанан сабыта охсор муустуу хаарыйар элэйбит арбаҕар арбаҕас эҥэрдэринэн иһин түгэҕэр тиийэ уулуу кутуллар. Оҕонньор улам дьагдьайан барда. Ханан эмэ кыра чэлкэх былыт сыстыбыта буолаарай диэн хантаҥнаан халлааны одууласта. Күһү Күһүнэ сылааһын иэстээн тымныы кыһын буолла. Бэл тохсунньуга бачча тымныйбатаҕа. Олунньу төрүт да тымныы буолар чинчилээҕэ. Олус өргөстөөх ый төрөөбүтэ. Ньукулай оҕонньор түһэ эккирээн сыарҕа кэнниттэн сүүрэ-сүүрэ балай эмэ хааман сотору ирдэ, төһө да куһаҕан таҥастаах киһи хамныы үлэлии сылдьан тоҥмот. Дьохсон сирэ түҥкэтэх баай дойду тэйэ үрэххэ түһэр бырдахтаах үрүйэтин ыһытыыр баһа сис түбэтигэр дьэбэрэлээх диэн аабылаан хоту булуҥар баар Токууккай баанньа олоҕор тиийиэхтээх аата булан-булан нуучча киһитин ол судаарыскай барахсан онно олохтоотохторо. Дойдутун булан күрээбэтин диэбит бэйэлэрэ дуу эбэтэр Токууккай баанньатын атын ыалга олороро табыллыбата дуу. Ол баанньа ханныктык эмэтик наадатын нууччалыы балкыһар буолуохтаах. Сааһын тухары чочуобунаҕа уот оттооччу буолан нуучча аҕабыттарын кытта бииргэ чочоҥнообут үөдэн. Соҕурууттан саҥа кэлбит тоҥ киһини кытта кэм Дьэ, дьиэ иһигэр тугу эмэ быһаарсар, кэпсэтэр киһи баара наада буоллаҕа. Дьохсоҥҥо оннук киһи хантан кэлиэй? Кэтэҕириин орон иннигэр турар үс атахтаах төгүрүк остуолга токууккай баанньа түөрт уончалаах токуччу туттубут хара хатыҥыр киһи айа куобаҕын сүлэн бодьуктаһар. Аттыгар торбос ыстааннаах атах сыгынньах, ырбааҕыта суох икки кыра уолчаана туохха эрэ эрэҥкэдийэн өрө мөхсө тураллар. Уот иннигэр талах олоппоско тарааныллыбатах чачархай баттахтаах маҥан дьахтара түөһүн бүтүннүү аһан нэлэйэн хотойон олорон икки оҕону тэҥҥэ эмиийдиир. Таҥара холоругун анныгар турар түөрт муннуктаах кырааската суох кубархай остуолга кыра сиэркилэни иннигэр уурунан сонун бүрүммүт нуучча киһитэ мыыланан биһинэ-биһинэ туох эрэ быһах курдук сытыы тимиринэн иэдэһин хоруна бытыгын оҥосто тупсарына олорор. Аан тыаһаабытыгар дьон хайыһа түстүлэр, мөлтөх таҥастаах бөҕүөрэ тоҥмут Байаҕантай оҕонньор киирэн саҥата суох атах ороҥҥо үтүлүгүн бэргэһэтин устан уурда, илиитин мускуна-мускуна сэниэтэ суохтук умайан сыыгыныы турар көмүлүөккэ кэллэ. Дьиэлээхтэр кэпсээҥҥит, кэпсээн суох, эн кэпсээниҥ, Токууккай куобах кулгааҕын өҥүргэһэн тииһинэн турута тардан уолаттарыгар биэртэлээтэ. Миэхэ да соччо оһолун суох, Баанньа сүөһү аһын хайдах турар? Киһи киһиэхэ кэпсиир сүөһүтэ суоҕа кыалбыт. Биир ынахтаахпыт сыл тахсыах курдук. Бу миигин билэр эн хайалара этиҥ? Ээ, чугас сиргиннээх эбин, Болтоҥтон сылдьабын Ньукулай Даллакыынап диэммин. Иһиччи тоҕонньор этэрбэһин уһуттан удьурхай хамсатынан холумтаҥҥа тэбээтэ. Ээ, иһиччит байаҕантай эбиккин дии истэр, көрөр этим. Кымырдаҕастаах чочуонатыгар олорон, бачча кэдэрги сиргэ туох наадалаах буолан бу эргин охсулуннун. Сурук аҕаллым. Кимиэхэ, хантан? Ити олорор киһиэхэ куораттан кэлбит сурук быһыылаах. Ноо, дьэ бэрт эбит суругу кэтэһэр быһыылаах. Кэлбитэ ыйга чугаһаан эрэр. Ол тухары холучуок кумааҕыны ыла илик. Бэҕэһээ сугулааҥҥа баран үлүйэ сыһан кэлбитэ. Итии сиргэ үөскээбит киһи биһиги тымныыбытын тулуйаахтыа дуо? Соҕуруу кыһына суох, мастара хагдарыйбат, уулара тоҥмот дойдулар бааллар дииллэр. Баҕар, оннук дойдуга төрөөбүтэ буолуо. Буолуо даҕаны ханнык эрэ Ириигэ диэн куоракка төрөөбүт, Бөтөрбүүргэ олорбут омук таһыгар тахсан үөрэнэ сылдьыбыт киһи үһү. Дыбараан оҕото үһү. Оо, барахсаны дьүһүнүгэр бодотугар да баар, майгыта иһигиритэ да адьас таҥара оҕото буолуо. Маннык барахсаттар туох буруйу оҥорон бу курдук сир уһугар борочуотам ыытыллаллара буолуой? Иһиччит оҕонньор хоонньун хасынан хабах саппыйаны хостоон таһаарда балай эмэ будьуктаһан тэрэпиискэҕэ сууламмыт суругу ылан токуукайга биэрдэ. «Виктор Костакинов по тебе тобе письмо есть, однако куораттан присол». Токуукай суругу салыбыратан илтэ. «Да?» Киһи сойбут курдук өрө ходьох гына эргиллэ түстэ. Правда? Оҥойбут муус түннүк аттыгар тиийэн тус-туспа сылдьар хас да илииһи хатааҕы талаата. Онтон остуолга ууран баран төттөрү-таары хаамыталаан ылла. Суругун эмиэ хаба тардан ылан, онон-манан көрбөхтөөтө, тугу эрэ толкуйдаан остуолтан тайанан саҥата суох өр турда. Иһиччит оҕонньор хамсатын этэрбэһин оһугар укта-укта, киһибит туохтан эрэ долгуйда куһаҕан сонуннаах сурук буоллаҕа дуу диэтэ. Виктор Константинов, плохо, да? Плохо, плохо, друг, плохо. Плохи наши дела. Мне надо ехать. Где живет староста? Старчина, да? Нет, не старшина, а староста, большой начальник наслега. А, Босиков, князь, да? Да-да, князец Большаков. О, рах далеко он бар, работа нету, дома сидит. А старшина где живет? Чарчина чугас, Белийская. Нуучча иһиччи тоҕонньор аттыгар кэлэн хаһалыччы көрөн туран туох эрэ диэн ыйытардыы саҥарда оҕонньор тугу да өйдөөбөтө токуукка диэки көрдө. Улууска миигин илдьиэҥ дуо диир быһыылаах. Илдьэн илдьэҥ, Киргиэлэй Тумарыыкап кэлэр буоллаҕына аҕал диэбитэ. Можно, таскай говорит. Можно да, хорошо, киһи хомуммутунан барда. Пиктар надо кушать, чай пить. Нет, я сыт, надо ехать. Ол Тамаркыап туох тойон буолбутай? Суох тойон буола илик, куораттан тахсыбыта. Куоракка үлэлиир да. Куорат атыыһыттарыгар үлэһит буолбут курдук кэпсиир кэргэттэрин көһөрө тахсыбыт. Виктор Константинович кумааҕытын бары малын хомунарын көрө-көрө дьиэлээхтэр бары хайдах эрэ кэрэ-кур буоллулар. Виктор Кристакинов совсем уехал, да? Нет, еще неизвестно, может, обратно вернусь. Обратно, да? Хорошо. Да, обратно может. Киһибит араа букатын барардыы оҥостон эрэр. Ханна эрэ атын сиргэ көһөрөр буоллахтара. Аны хоту дойдуга халымаҕа ыыталлар эрэ хайыыллар токуккай Баанньа аһым харахтарынан киһитин тонолуппакка дууласта. Баҕар улууска дуу, куоракка дуу олохтууллара буолуо. Хас сыл көскө кэлбит киһи үһүнүй? 4 сыл кэлбит үһү. Хоту аллараа халымаҕа ыытарга анаабыттарын доруобуйата куһаҕанынан тохтоппуттар. Ыарыһах буолаахтаатаҕа. Мөлтөҕөр сөп. Аанньа аһаабат-сиэбэт, санааргыыра да бэрт быһыылаах. Оо, буолумуна. Үтүлүгэ чараан көрөн дьахтар куобах истээх тэрэпиискэ үтүлүгү аҕалан биэрдэ киһи сүрдүк үөрдэ харчы хостоон таһааран уонна дьахтар ылымаары сапсыйда харчыны киһитэ остуолга илдьэн уурда. Онуоха токуука ойон тиийэн харчыны сулбутардан ылаат «Хороший человек, харчын не надо, так, бороться, давай, мы» Киһи өйдөөн баһын илгиһинэ мичээрдээтэ. Таҥнан бүтэр «Давайте посидим на, на дорогу» диэт уҥа ороҥҥо олорунан кэбистэ, аттыгар кэлэн одуулаһа турар икки уолу ыҥыран ылан кэккэлэһиннэрэ олордуталаата. Барахсан сыппыт оронум диэн ити кэриэстээн олорор буолла. Иһиччи тоҕонньор дьон бары олорбуттарын көрөн сомоҕо олоппоско кэлэн олорунан кэбистэ. Ити нууччалар айаҥҥа баралларыгар үгэстэрэ токууккай тоҕо эрэ куһаҕан аххан буола өрүтэ сыҥыталаата көхсүн типпэхтээтэ. Виктор Константинович туран баһыыбалыы-баһыыбалыы дьахтар илиитин ылан ытыһын көхсүттэн уураан ылла уолаттар төбөлөрүн имэрийдэ оннооҕор кыра кыыса эттээх иэдэһин илибирэттэ тахсан от ууран эргэнэк суорҕанынан атаҕын суулаан токууккай киһитин сыарҕаҕа олорто Иван Егорович большое-большое вам спасибо за все өссө тугу эрэ эппитин дьоннор өйдөөбөттөр до свидания киһилиитин өрө даллах гынан быраһайдаста уонна хара бараан сонун саҕатын хороччу туруорунан кэбистэ. Хатырхан аҕатын ууһун чарчыыната Бороҥ Ыстапаан от тиэйэн кэлэн, субу аҕай киирэн сылгы көхсө этэрбэһин уста олордоҕуна сиргэ тиийэ сыһар уһун бараан сонноон нууччаны батыһыннаран ньаачайбыт кыра оҕонньор киирэн кэлбитигэр дьиэҕэ хас да оҕо дьахтар баара хаҥас диэки оһох кэннигэр быыс кэтэҕэр түһэн хаалла. «Здорово, Степан Егорович! Дорообо, Бииктэр Көстөкүүнэп!» Дьиэлээх ыалдьыттары бэрт эйэҕэстик көрүстэ, ойоҕос лабаарын үрдүгэр түстэ, оҕолор оһох кэнниттэн быгаластылар. Бороҥ Ыстапаан утуу-субу «Хайдах олордуҥ, туох хонуннаахтый, ханна баран иһэҕиний?» диэн дьүдэ киһини кытта кэпсэтэр курдук улаханнык саҥаран оччоҕо эрэ өйдүө диэбиттии ыйыталаста да киһитэ өйдөөбөккө күлэ-күлэ баһын быһа илгистэ турда. Оо дьэ өлүө эбит, маннык киһини чарчыын оҥорбуттара ээ, баар ээ. Ыстапаан бэйэтиттэн кэлэн да уонна иһиччит оҕонньортон истээр бу киһини ханна тиэйдиҥ диэн ыйытта. Сурук ыыппыттара кэлэр буоллаҕына аҕалаар диэбиттэр улууска дуо? Улууска ини. Ол кулуба ыҥыттардаҕа дуо? Ону билбэтим. Чуораайга илдьэр буоллаҕыҥ, оннук ини хайдах ханна илдьэргин билбэккин аҕалаар эрэ диэбиттэрэ. Буоллаҕа ол дии дьэ моһуок эбит. Бороҥ Ыстапаан тоҕо эрэ тылыттан матан санаарҕаабыт курдук умса көрөн саҥата суох олорбохтоото. Туох моһуок онно баарый? Иһиччи дьиибэргээн ыйытта. Бу киһини нэһилиэк иһиттэн ханна да таһаарбакка эппиттэрэ, кэтэһэ манаһа сырыт күрээн хааллаҕына төбөҕүн эппиэттиэҥ диэбиттэ. Кинээс ол чуораайылыыр буоллаҕына кинээс көҥүллүүрэ наада буолара буолуо. Бэйэтэ Дүпсүн улууһугар баран турар. Кэлэрин кэтэстэҕинэ табыллыы. Киһиҥ тиэтэйэрэ сүрдээх, ыксал ыҥырыыны тутта быһыылаах. Оччоҕо хайыах баҕайыный, барыма, тохтоо, кинээһи күүт диэн этэн көрүөҕү сытаан кэпсэппэт буоллахпыт дии. Ээ, арба суруксукка тиийиһикпит, сокуону бэрээдэги ол киһи билэн эрдэҕэ. Дьиэлээх дьахтар бэрт суһаллык остуол тарта эмис убаһа этин хомордооххо ыһаарылаан тоҥ хаһаа хайах киллэрэн анньан чэйгэ ыҥырда. «Спасибо, я сытый и тороплюсь». Виктор Константинович хаатыҥкатын устан куллукатын хат эргиннэ, чарчынаны утары көрдө. «Степан Егорович, я еду в Чорай, разреши?» Чуораайга барабын диэтэ дии бадаҕа, бороҥ кэтэҕин тарбана суох-суох сатаммат кинээс бэйэтэ көҥүллээтин. «Князь, да, а он в родовом находится?» «Да-да, родовойга барыахпыт хатаһаа, чэйдэ ис, остуол диэки ыйда. Суох мин сытый, чай надо суох. Чай сыта суох, муус уута. Сытый суох, сытый суох, эт, эт сибиэһэй, сытый суох, саҥа эт, дьиэлээх киһи туран остуол диэки сиэттэ. Хайа үөдэн чэйгин сыттаах ас сытыйбыт диир дуо? Ээ, синньэ диэбэт ини, буруолаабытынан чэйи бүлүүһэҕэ кутан иһиччи тоҕонньо сыпсырыйбытынан барда. Бииктэр кэл аһаа, аара тоҥуоҥ, ыраах сир чуораайы. Киһилэрэ кэлэн остуолга олордо хаһаны одууласта. Что это? Суох эт буолбатах хаһа, сылгы сыата үчүгэй, минньигэс. Чэ сиэ, кытаат абыраныаҥ, Ыстапаан хаһаны ыалдьытын иннигэр чугаһата тарта. Мин сиэм суох. Киһитэ төттөрү аста ньуосканан ыһаарыламмыт эттэн ылан айаҕар укта төттөрү түһэрэ сыста. Соли нету. Суол үчүгэй, өтөр хаардыы тибэ илик. Суол үчүгэй, киһи аһаабакка тугу эрэ кэтэһэрдии көнөллөн олордо. Аһаа, аһаа, эти сиэ. Это съем, только соли надо. Хайдах суолу ыйыталаһан хаалла? Виктор Константинович сиэбиттэн блокнот таара суруммутун көрдө. Соль, соль, тус аҕал. Ээй, туус көрдүүр, ону суол диир эбиппит. Киһи тууһу, тууһу этэ минньигэһиргээн сиэтэ. Это үчүгэй мясо, үчүгэй этэ, убаһа этэ, кулунчук этэ. Тугу-тугу саҥарар, иһиччи оҕонньор иһиллии сатаата. Дьэ, хаас-куус, куос курдук тыллаах киһи бэйэлэрин икки ардыларыгар син өйдөһөн кэпсэтэллэрэ буолуо эбээт. Өйдөһүмүнэ, ити истибит тылын сурунан иһэр эбит. Хата сотору сахалыы ылыбырас буолуо. Били, Дьүлэйгэ олорор судаарыска айа суу саха буолбут этэ. Киһиҥ хата биһиги билбэт тылларбытын билэр. Дьахталлартан мыаннарык кыабака симэҕэ баар дуо диэн кыбыһыннартыыр үһү. Сылабаар күлүгүттэн одуулаһа олорон дьиэлээх дьахтар, «Көрдөххө эдэр баҕайыга оттон сырайа барыта түү» диэтэ. Боруодалара итинник дьон. Ийэтин аттыгар сөрүөстэн туран биир кыра кыыс ыйытта: «Ити хараҕа тоҕо күөҕүй?» Дьахтар бичик гынна: «Боруодата ини». «Мунна эмиэ боруодата дуо?» «Эмиэ буолумна. Нуучча киһитин барытын антах харах, бэттэх мурун дииллэр. Нууччалар кырдьык тоҥнор дуо? Көрбөккүн дуо, бу киһи эмиэ тоҥ дии. Ол иһин ирээри киирээт уокка иттэллэр эбит дии. Дьон күлсүбүттэригэр киһилэрэ сирэйдэрин харахтарын туоса. Отчего смеетесь? Тоҕо симиэ этэр диир дуу? Дьиэлээх таайа олордо. Эн тоҥ диир баранчаах таах балтаай баар. А баранчаак балтаайыр да киһи билэр тылын истэн үөрбүт курдук буолла. Таһыттан дьон үллэҥнэһэн киирбиттэригэр Чабакыын суруксут ыһыырынньык уотугар суруйа олорор кумааҕытын хомунан хаптаҕай мас дьааһыгар хаалаан күлүүһүнэн хатаан хатаат уҥа орон баһыгар илдьэн ууран кэбистэ, онтон кэлэн Виктор Константиновиһы кытта илии тутуста. «Проходи, проходи, Одесса снимай. Куда поехал?» «Вот к вам приехал, господин писарь. Мне надо ехать в Чурае, в улусный центр». «Чурае, да. Почему?» Намыһах уҥуохтаах, кэтит маҥан сирэйдээх, киэҥ харахтаах, саас ортолоох киһи соһуйбут курдук мэндээриччи көрө-көрө үрдүк нуучча ингэр өрө ханталлан турда. «Бумага есть, меня зовут, срочно надо». Бумага есть, да, Чабакын суругу ылан ыһырынньык сырдыга илдьэн ааҕан көрдө, бэрт өр хараҕын муҥунан көрө-көрө кыҥаста. «Я читай, нету, почерк плохой». «Ну-ну, почерк плохой, давай я тебе прочту». Киһи ылан ааҕан биэрдэ. «Как можно быстрее переехать к нам» диэни уларытан улуус диэн аахта. «В улус необходимо посовещаться». «Кто писит?» Один товарищ. «Товарищ, да, друг, да?» «Нет, не друг, начальник». «А, начальник, сам босой кулуба, да?» «Что?» «Кулуба, халаба, Басомов, да?» «Нет, не голова Басомов, а другой начальник». Город, наверное, приехал начальник. Может быть. Вот беда, князь нету, поехал, улус, скоро приехать будет. Господин Чебокин, вы сами дайте мне увольнительное на 3 дня. Неся, неся, я ничего не знаю, сам князь знай. Чабакын хараҕын сүүрэлэҥнэттэ баһын илгиһинэ илиитин сапсыйда. Надо приказ большого начальника выполнить. Срочно, быстро надо ехать. Не могу ждать приезда князца. Вот письмо есть ведь. Виктор Константинович суругу тэлимнэттэ. Дай-ка все посмотрю надо. Суруксут кумааҕыны ылан эргитин урбатынка. Почему печата нету? Почему контора не писет? Өссө дьаам почему не таскай? Суругу төттөрү уунна. Суох, суох, несэ. Өссө холоба да, холоба долой будет. Ну ладно, Аллах с тобой, Виктор Константинович бэргэһэтин ылла. Николай, давай поедем. Несэ, несэ, мин расы нету. Ты сам поехать несэ, кулуба осторог садит будет. Ничего. Чугаһынан ыала суох түҥ тайҕанан кыһыҥҥы бытархай тымныыга түүн айанныыр дьулхааннаах, дьулааннаах, көмнөҕө бүрүммүт чоҥкуччу тоҥмут үөл мастардаах тыалар бүтэннэр өрт уота сиҥнэри сиэбит систэрэ Аҥхара аппалара кэлитэлээтилэр. Адаархай даркылаах, хара муҥурааттардаах, хаппыт үөттэрдээх үрүйэ сирдэр бардар барамматылар. Хойдубут тымныы салгын мастар төбөлөрүнэн сыр-сыр гыныталыыр. Халлаан уолаттара от кэбиһэн эрэллэр дии санаата иһиччит Байаҕантай сыарҕа иннигэр токуччу тоҥон олорон тыбыыран кэбиһэ-кэбиһэ икки өттүнэн аан туманы бурҕаҥнатан хонук былдьаспыт ат соруттарыыта суох биир кэм кутуруга сахсылла истэ. Иһиччит оҕонньор кинигэ кэнни иһиччит оҕонньор кэннигэр тоҥ нууччаны тиэйэн иһэрин өйдүү биэрэ тоҕо эрэ былыргы быһахтаах бэһиэччиктэр санаан кэллэ. Хайа аны киһим кырдьык күрүүр санаалаах буолан нэһилиэк суруксута бу ойуутун үрдүнэн күүһүнэн баран иһэрэ буолаары харыстаах быһаҕынан көхсүгэ түһэн баран аты ылан дойдутун диэки ойута тураарай диэх курдук санаан санаакылам гынна иэнэ кэдэҥнээтэ эргиллэн кэннин хайыһан көрбүтүн бэйэтэ да билиминэн хаалла киһитэ хороччу тоҥмут улар курдук көллөйөн хам бааччы күөҕүнэн чоҥоччу көрөн олорор эс киһи эҥин эҥин санаан дьүһүнүгэр бодотугар да баар бэһиэччик буолбатаҕа Токуукай Баанньа өссө дьыбараан дыбараан оҕото үһү диэн эрэрэ, күрээн да сир өтүө суох көрүҥнээх киһи, хайа Чуораайыны да булан тиийбэт ини, барахсаны бэһиэччик курдук санаатаҕым үһү, ол атын дьон этэ эбээт. Дьүһүннүүн бодолуун таҥастыын соптуун бу барахсан сэбэрэтэ даҕаны Ньукуола баачка уолун курдук эбээт. Оҕонньор бэйэтиттэн кэлэнэ санаата, онуоха буруйдаабыт курдук атын айаҕын илгиэлээтэ «Һыт» диэт муоһанын муоһанан буукка лап гыннарда. Ол эрээри бэһиэччиктэр баһыттан тахсыбатылар. Кинилэр тустарынан тугу истибитэ, билбитэ барыта өйүгэр киирдэ, хараҕар көһүннэ. Оо, дьоннорут дьон этилэр, дэлэҕэ даҕаны быһахтаах бэһиэччик курдук хонук бэһиэччигэ дыл диэн үөхсэр тыл оҥостуохтара дуо. Эдэр сылдьан Ньукулай биир Хаанка диэн хаатырга киһитин көрбүтүн санаан кэллэ. Бахсырыттан сирэй-харах, күөдэллэнэн таҥас-сап бөҕө, киһи көрөөт этэ салаһар киһитэ. Талбаарытта улууһун Чөркөй нэһилиэгэр баппатаҕын иһин өссө кэлэрги сиргэ түҥ нэһилиэгэр Баайаҕа улууһугар утаарбыттара. Кулуба бэйэтинэн тахсан отучча эрэ ыаллаах кыра нэһилиэк дьону бүтүннүү мунньан 2 сыл олордорго уураахтаабыта. Сотору нэһилиэк иһигэр Хаанка диэн аат абааһытааҕар ынырык чугастык иһиллэр буолбута. Хаанкалара аанньа аһаппат ыалга түбэстэҕинэ, биир харыстаах быһан остуол хабыллар хабар тотугар туруору саайан баран астаалыҥ да салаас диир эбит. Ону истэннэр хаанка хонуктуу кэлэр кэлэрэ чугаһаабыт ыаллар эрдэттэн аһыыр аһын бэлэмнииллэр эбит. Сааһыары кыһын Ньукулай ийэ кылын Арыпыай олордор уочарата кэлбит эмээхсин түһэрсэн-түһэрсэн уон күн дьиэлэргэ сүбэлэспит. Атын ыал курдук кыыһын огдооччуну көһөрбөтөх, кэргэн ыларга саҥа кэпсэтэ сылдьар Таащыт Ньукулайы, иһиччити оччолорго итинник ааттыыллара ыҥыран олорбут. Биирдэ күнүс Ньукулай от тиийэ барбытын кэннэ бэһиэччиктэрэ Огдооччуйаҕа иҥээҥнээбит, онуоха Арыпай сутуругун көрдөрбүт. Киһитэ куруга сылдьар кыыннаах быһаҕын сулбу тардан ылбыт. Арыпай ойон турбут да харытыттан харбаабыт быһаҕын төлө охсон ылбыт, умайа турар уот үөһүгэр эриппит уонна киһини оҕо курдук икки илиититтэн кэлэргэ тардан ороҥҥо умса бырахпыт. Кыыһынан хатыс быаны аҕалтаран кэлэргэ кэлгийбит. Ынах быатын хотонтон таһааран икки атаҕын бээдьэҥкэлээн эрэ хаамар гына кыаһылаан кэбиспит уонна остуол аттыы олордон чэй кутан ас ууран биэрбит. Ол курдук түүннээх күн туппут, наадатыгар сылдьарын Ньукулайынан дьаһайтарбыт киһитэ көрдөһүү бөҕөнү көрдөспүт, тугу да оҥоруо суох буолан халлаан диэки көрө-көрө андаҕайбыт. Кэргэтин сүөбүтүгэр киһитэ улаханнык үөрбүт, баһыыбалаан тоҥхоҥнос буолбут Араппыай аны аһынартан соло булбатах, таҥаһын бытын тоҥорон сууйан тимэҕин тиэрбэһин дэлби тигэн улаханнык сэргэхсиппит, барарыгар бырастыылаһа туран «мамамаатушка» диэн баран ытаан марпайбыт. Ол сурдоо икки сыл буолан баран сыыстаран балыыһаҕа киирэн өлбүт сурахтааҕа. Ньукулай оҕонньор санаатыгар аралдьыйан атын дьарыйарын умнан кэбиспит ата суох баар икки ардынан айаннаабыта буолан сахсыллан иһэрин тиэтэтэн биэрдэ. Көхсө сааллан дьагдьайан суол сан сындалҕанын умнаары уонна ирээри иһиччит Байаҕантай көхсүн иһигэр кэҥэр хаҥырыллыы истэ, бастаан ахсынньыттан ыла адаҕайбыт амырыын тымныы аҕыйах хонугунан муоһа тостон уоран абыраан сымныырын сотору самаан салгыннаах сайдам тыаллаах сандаар күннээх сааскы кэм салаллан кэлэрин кыра дьон кыһалҕаттан тахсалларын көхсүлэрэ кэҥиирин хоһуйда. Онтон тохтуу түһэн силлээн-хаахтаан баран көхсүнэ типпэхтээтэ, муоһатынан атын ойоҕоско лап гына охсуталаата уонна улам улаатыннаран көбдьүөрэ соҕус ыллаан куйуһутан барда. Икки чэрэйэр сэгэлгэн кулгаахтаах, икки тэрбэйэр чэмэлгэн харахтаах, үрэллэр өркөн сүүмэх көҕүллээх, сахсыллар нэлим былас сиэллээх, субуллар курбуу куйаар кутуруктаах, соргулаах соноҕосчоонун бырахсан, ахсым айан диэн чаҕыйбакка, амырыын тымныы диэн чачайбакка, атаралыы тэппит атаххын аралдьыппакка, аҕыс адаар мүһэҕин хамнатан, түөрт түөрэҥ туйаххын тамнааттаан, аллаах аал курдук дьалкыһытан, айаннаан дьигиһитэн ис эрэ, сололоох тойоттор дьүүллэринэн сокуон хараҕар түбэһээхтээн, соҕуруу дойдуттан кэлээхтээн, суос-соҕотох сорсуйа сылдьар судаарыскай доҕорбутун Суолга тоҥорбоккобут эрэ суһал түргэн соҕустук суорумньулаах сиригэр тиэрдэммит суостуганнаах оһоххо тиэрэммит сокуускалаах чэй иһэрдэммит суһуктуйбут санаатын дьэгдьэтиэх эрэ «Хыт-хыт» диибин. «Николай, о чем поешь?» Ычча дуо, оҕонньор сырҕаттан түһэ эккирии киһитин суутун көннөрбөхтөөтө. Холодно, спасибо. Үрүйэттэн туораан биир киэҥ алааска киирдилэр, тулалара хайда эрэ сырдаата, иһиччит оҕонньор хоту диэки хайыһа түһээт, атын тохтотон сыарҕатын ойоҕоһугар кэллэ. Бииктэр, көр эрэ, ол халлаан умайан эрэр. Что говоришь? Киһи саҕатын арыйан халлааны көрө түстэ. Но северное сияние, я еще здесь ни разу не видел его. Сырҕаттан тураары үҥүөхтээтэ. Оҕонньор киһитин атаҕын суутуттан босхолоон туруору тардан көмөлөстө. Киһи хамнаабакка балайымы одуулаһан хороллон турда. Вот это зрелище, какая прелесть, как величественно сияет. Тугу диэхтээн эрэриҥ буоллун, халлаан умайарын арааһа саҥа көрдө, оҕонньор киһитин тиийэн сиэҕиттэн тардаммыт. Ити дьүкээбил уота тымныы буолан тоҥоннор дьүкээбил омуктар муустаах муора кытыытыгар уот оттубуттар, онтукалара көстөр. Оҕонньор оҕоҕо кэпсиир курдук итэҕэтээри быһаара турда: «Да, как море бушует. Муора уота буолбатах, дьүкээбил уота Хоту саҕах бастаан эндэрдии ыйааммыт үрүҥ көмүс аарка курдук килбэҥнээн көстүбүтэ, онтон сыыйа халлаан өҥө кытарталаан, көҕөртөлөөн барбыта, сорох сиринэн саҥа киирбит сааскы күн былыкка тыкпытыныы, кыыһар туҥат буолуталаабыта, эмиэ да эдэр кыыс иҥин хааныныы тэтэрэкэйбитэ. Онон-манан күһүҥҥү сарыал курдук сандаарыйталаан ылбыта, утуу-субуу эҥин кэрэ көстүүлээх уот дьураалар тараадыһан тахсыбыттара. Олор солко куһааты субуйан эрэр курдук кустук өҥүнэн оонньоон суһумнуу долгулдьуйбуттара саһархай, күөх, кыһыл дьүһүннэр ирим-дьирим дьэргэлдьийбиттэрэ. Сорох сиринэн ый быыһынааҕы ытыс таһынар ыас хараҥаҕа оттуллубут кулуһун кутаа тыалга баарыстанар баарыстары санаата нарыныы, күөх төлөннөр өрүтэ күөдүпчэлэнэн иһэн өһөн иҥэн сүтэн хаалталыыллар. Онтон улам улам сириэдийэн хоту халлаан бүтүннүүтэ тараах күрдьүгэс уот сарадах буолла. Бүтүн уот балаһалар үөскээннэр күлүм гына-гына хараҥаны кубарыччы хастаталаатылар, сулустары истэн кэбиһитэлээтилэр уонна өссө сэтэрэннэр холоруктаммыт өт уотун курдук быста-быста өрө кутааланан тахсаннар халлаан өрөһөтүн хайытаһалаатылар. Субу күлүбүрээн кэлэннэр сирдьигинии-сирдьигинии сиргэ сардырҕаччы саккырыах курдук дьүһүлэннилэр. Халлаан оройо дьулааннаахтык өһөҕүрэ кытарда, хаар үрдэ кытарымтыйа толбонурда. Мас, от, сир-дойду барыта кубулуйан түһүөтэхтээҕи дойду курдук буолуталаан ылла. Киһитэ саҥата суох хонойуоҕунан хонойон ону одуулаһан хонтоллон турда. Иһигэр тугу эрэ саныы турара буолла. Кыһына суох күөх сайын дойдутун кэлэн аллара дойду түгэҕэр түспүккэ холонон эрдэҕэ дии санаата иһиччит. Бииктээрээ, бииктээр киһитин аргыый тардылаата ычча-ычча, тымныы баар, барда баар, ыал чугас баар. Да-да, бар надо. Бүһүн биир. Иккис киэһэтигэр Киргиэлэйдээх Дьэбдьиэ сэһэннэрэ дьэ тобуллан, бэйэ-бэйэлэрин дьэ өйдөһөн, хардарыта тыл-тылларыгар киирсэн истиҥник, иллээхтик сэһэргэстилэр. Дьахтар төһө эрэйдэммитин туһунан кэпсээтэ. Киргиэлэй олорбут, үлэлээбит судаарыскайдарын хайҕаан саҥардыы уутугар-хаарыгар киирэн сэһэргээн эрдэҕинэ Дьэбдьиэ эмиэ моонньуттан кууһан ылла. Улаханнык даҕаны убаммыт, куккун туттарбыт судаарыскайдарыҥ доҕоор, улуус, нэһилиэк барыта туора көрөн эрэр. Тэппи буоллар эрэ, ким барыта биһигини судаарыскайдарынан сыҕайаллар. Ол эмиэ сөп эбээт, эйигиттэн атын ама ким иллэрээ күн кэлээт, кинилэр наадаларыгар ааһаары өрө тиргиллиэй, хайа били Сэмэн Ардьакыап курдук өйгүн оҕустаран буккуллан бараайаҕын. Ээ, сүрүн баҕаан, кэбис-кэбис куһаҕаны саҥарыма. Үтүө дьон судаарыскайдар өйдөрө, үөрэхтэрэ, көрсүөлэрэ. Араанай дыбарааннар улахан тойоттор тойот хотут оҕолоро хас эмэ омук үөрэҕин бүтэрбит дьоннор сыыһаны-халтыны оҥорон кэлэн муҥу көрө сырыттахтара дии. Манна үс, түөрт, биэс, алта сыл этэҥҥэ сырыттахтарына буруйдарын боруостааннар дойдуларыгар эргийэн дьон бөҕө буолуохтара. Онон дьону-сэргэни билэр дойдулаах киһи мин кинилэргэ көмөлөһүөх тустаахпын. Бэл үөрэх бөҕөлөөх, билии бөҕөлөөх нээстэрэ булуохтур ити дьону аһынар хараһыйар. Кини өссө үгүстэрэ туох да буруйа суох дьон ыраахтааҕы атаҕастабылын баттабылын утараннар көскө ыытыллан сылдьаллар диэн миэхэ быктарбыта. Онтон ыла ити дьону букатын атын харахпынан көрөр буолбутум. Оннук ини. Иллэрээ күн кыһыйаан аабытым үүрэн кэбиһиэхпин саныы-саныы хаалбытым. Көмүһүм, мин даҕаны хонуохпун-өрүөхпүн баҕарбатах үһүбүн дуо, Киргиэлэй хаһыс төгүлүн эбиттэ буолла. Эмиэ хаана-сиинэ сылыйан уҥуоҕар арҕаһа кыйыттан кэллэ. Дьэбдьиэ Таптал татакайын өр да умна сылдьыбыт, бу икки түүн кини туһугар дьоллоох да түгэннэр кэлэн аастылар. Эр киһи тутарын-хабарын суохтаабыт даҕаны, оо, бу курдук хайа дьоллоохтор түүн аайы эрдэригэр ыбылы куустаран утуйаллара буолуой? Оттон кини эрэ бу икки хонукка оҕону албынныыр курдук таптыы түһээт эмиэ баран хаалыах муҥа буоллаҕа. Ол эрээри Дьэбдьиэ бу сырыыга бөҕөх хаалар. Кэргэнэ кинини олус ахтыбытын, кинини таптыырын сүрэҕинэн-быарынан биллэҕэ дии. Кырдьык да кыайан Оттообот, мастаабат эрээри сүөһүлэнэн бэйэтэ да эрэйдэнииһи, сүөһүлэрин да эрэйдииһи, хайа уонна Ньургуна үөрэҕи ылымтыа чобуо эбит. Куоракка киирэн үөрэннэҕинэ баҕар кырдьык даҕаны улууһу салайсар киһи буолуо. Билигин аны үөрэхтээх киһи үрдүүр үйэтэ. Онон Дьэбдьи улаханнык утарсыбакка аны сайын куоракка киирэргэ сөбүлэстэ. Сүөһүтэ этэҥҥэ кыстаатаҕына аны күһүн куоракка киллэрэн атыылаан үп гыныахтара, харчы хаһан баҕарар наада буола туруо ээ. Киргиэлэйдээх Дьэбдьиэ дьэ уохтара хараан, саҥардыы нухарыйан эрдэхтэринэ иһиччиттээх сыһыыгыраһан кэллилэр, сыыһыгыраһан. Сыыһа халтаһаат Киргиэлэй нууччатын илдьэ чуораайылаата, онон устунан куораттыыр. Нууччалары төһө да тоҥнор барар эрэ айдааннаах киһи быһыылаах бэл таста таҥаһын уста суруммата. Астыки кынчайан даҕаны көрбөтө, онон Дьэбдьиэ этиэх буолбутун эппэккэ хаалла, туспа олорор дьиэтэ көрдөһө сырыт диэх буолбута баара. Киһитэ хайа үйэҕэ таҥнан саптан өссө нууччатын иннинэ таһырдьа сылыпыс гынна. Бардаах этиэ, хата нууччалар бакаа быраһаай бөҕөтүн түһэрдэ быһыылаах туох эрэ дии-дии оҕонньор илиитин балачча өр илигирэттэ, махтаммытын дьүһүнэ буолла. Туох эрэ улахан наадаҕа ыҥыраннар бачча түүннэри киирэн истэҕэ. Дьон тахсан быраатын кытта балаҕан иһэ соҕотохто кураанахсыйа түстэ. Киһи тыынын быарыныга баттыыр чуумпу быһа сатыылаата. Бардылар. Диэбитинэн Ньукулай оҕонньор дабдахаччыйан киирэн кыһыл илиитинэн хоруоран турар күннэхтэри эргитэлээн биэрдэ, дьиэ арыы аҕайа сырдыы майгытыйда. Дьэбдьиэ кэргэниттэн хайдах эрэ хомойо быһыытыйбыта ааһан биэрбэккэ, оронугар түүрүллүөҕүнэн түүрүллэн сытта. Аҕыйах чыпчылҕан анараа өттүнэн үчүгэйдик да куустуһа имэҥнээхтик таптаһа сыппыттара. Хайык кардыгар итиччэ түргэнник таҥна охсубута буолла. Баалаан итинник киирбитэ тахсыбыта барбыта кэлбитэ биллибэтин иһин туман имэн курдук дииллэрэ буолуо. Оо, дьон обургу сөпкө да ааттыыр эбит. Билигин Дьэбдьиэ таҥаһыгар кини сыта эрэ хаалбыт. Аны дьэ хаһан көрсөллөр, ити этэригэр дылы аны сайын көһөртөөн киллэрдэр соҕотохто куорат ыала буола түһүө эбиттэр. Дьэбдьиэ хараҕын симээтин кытта Киргиэлэй Киргиэлэйин сирэйэ көстөн кэллэ. Онто сүппэтэр ханнык диэн симиэҕинэн симэн син өр сытта. Киһитин сирэйэ сүтэн быстыбата, хата өссө ордук чуолкайдык көстөн истэ. Дьэбдьиэ билигин кинини бүтүннүүтүн көрөр, аны бэйэтэ көстөн кэллэ. Дьылыгырайан түһэн кыыс оҕо курдук эбиттии Киргиэлэйинээн сиэттиһэн баран иһэллэр. Иннилэригэр ньургуннара быһыылаах, сирэйэ көстүбэт, илиитин уунан баран сир кырсын таарыйа таайба таарыйбат көтөн иһэр курдук Дьэбдьиэ тохтуон баҕарарын Киргиэлэйэ бопсор. Бу истэҕинэ арай оҕото куота бардын, оттон эрэ туман курдук симэлийэн хааллын, Дьэбдьиэ оччоҕо мунар дии. Ханна баран иһэрин да билбэт, хайа сирин да сатаан араарыа суох, хайдах буолуох бэйэтэй? Дьэбдьиэ киһитин ыһыктымаары ыксары тутуһа сатыы истэ. Бу ханна баран иһэллэрэ буолуой, бука куоракка буолуо уонна ханна барыахтарай? Дэлэлээх да Ньургун куоракка көһөр сурахтан истээт үөрбэтэҕэ. Дьэбдьиэ бу курдук хараҕын аспакка өөр ыраас, сырдык, ыра санааларын кынаттана сытыан баҕарар. Субу курдук киргиэлэйэн ыһыктыбакка бэйэтэ да билбэт сирдэрин кэрийэн, бары үчүгэйи, кэрэни дуоһуйа көрүөн баҕарар. Баҕар кини даҕаны дьоллоох буоллаҕына көрөөнү, сатаатар оҕото оннук дьолго тиийэрэ буоллар. Халлаан сырдыыта Киргиэлэйдээх Болеславтаахха тиийэн ааны астаран дьиэҕэ киирдилэр соҕотох хоско оронунан, сиринэн сорохтор соннорун эрэ бүрүнэн лыык курдук симсэн сыппыт аҕыс-сэттэ киһи бары уһуктаннар өрө турбалаһан кэллилэр. Ааны аспыт ис ырбаахынан бакканан сылдьар били уҥуоргу Лев Всеволодович диэн ааттыыр улахан сүүстээх киһилэрэ Виктор Константинович диэбитинэн кэлбит киһини кууһа түстэ. Лев Всеволодович киһи хардар кууһан ылла. Өр ыһыктыспакка куустуһан уураһан уйадыйыахтарыгар диэри үөрбүттэрин көрөн улахан доҕордуу дьон быһыылаах дии санаата Киргиэлэй. «Какой ты орел! Уже прилетел, ну как ты там?» Жив-здоров, как видишь, человек, оказывается, все может переносить. А вот одиночество, скуки, скука и безделие ужаснее всего. Так жить дальше невозможно. Теперь, пожалуй, нам скучать не придется. Так думаешь? Иного нет. Лишь бы не было скучно. В драке не скучает. И драться не впрочь. Тастаҥан устан. Тоҥмут илиитин мускуй-мускуйа туран таҥнан эрэр дьоҥҥо тиийэн Виктор Константинович барыларын кытта илии тутуста. Биир эдэр киһини кууһан ылла. «Алешенька, ты поправился. Чарайские харчи тебе на пользу пошли. Я как барин живу, якуты совсем закормили, приучили даже есть мерзлую жеребятину с солью. Сырую, Виктор Константинович соһуйан хонос гына түстэ. А я тоже ел, только вареное, очень нежное, вкусное мясо. Конечно, привыкнешь. Между прочим, витамины получают местные только от свежей рыбы и сырого мяса. Болеслав тыл кыбытта. Жучок же ты, везде тебе хорошо, Виктор Константинович, саамай түгэххэ олорор икки иэдэһэ бүтүннүү түү киһиэхэ илиитин уунна. Ты как живешь, Лейба? Скучновато. Мы с Жуком вчера хотели уехать. Куда? В город. Я еле их удержал. Больно уж горячи эти друзья. Лев Всеволодович сүүһүн имэриннэ. Что ж, молоды, так и так, так и так ехать надо. Виктор Константинович өрө Надо обдумать. Лев Всеволодович киһитигэр лоппаслан биэрдэ. Дьон бары оннуларын булан им-дьим олорунан кэбистилэр. Лев Всеволодович Виктор Константиновичка чараас кинигэни биэрдэ. Ону ылан таһын ааҕан көрөөт, «Зачем эту брошюрку? В свое время я достаточно начитался этим народничества. Откройте пятую страницу». Строкалар быстанан химиянан суруллубуту көрөөт, «Кто это пишет?» диэн ыйытта. Рука Пинхуса Исааковича, врача Розенталя, бунтовца, его вчера почтой получил. Виктор Константинович ааҕан бүтээт саҥата суох таалан олордо. Что вам пишет Антон Антонович? Костя, как всегда, резок. Значит, в этом письме речь идет о нем. Да, его предложение хотят отклонить. Конечно, рискованно захват власти, явное восстание, авантюризм граничит с терроризмом эсеров, а не самозащита. Нет, Лев Всеволодович, эсеры в открытую не пойдут, предпочтут из-за угла. Алеша диэн эдэр киһи тура кирээн кэлэн остуолу лоскуна оҕуста. Я целиком и полностью поддерживаю Валюжанина. Его доводы вески. В условиях Якутска в данный момент захватить власть пора, пара пустяков, и можно продержаться долго. Тем временем поднимается вся Россия. Не горячитесь, Алексей Федорович, Лев Всеволодович сүүһүн имэринэ-имэринэ холкутук саҥарда. Мы очень мало знаем положение на юге. Одно ясно, демократическую силу плеве уже почти подавил, рассовав по тюрьмам и каторгам. Значит, Россия еще не готова подняться. Как бы там ни было, но активность нужна, в ней больше резонансу. Дьон саҥалара улам күөдьүйэн барда саҥарбакка олороочулар кытта тыл кыбытыстылар ордук үгүстүк Алеша кинини тоҕо эрэ сотору-сотору жук диэн ыҥыраллар саҥаран куллугуратар. Бары даҕаны ууну кутан эрэ курдук ылбаҕайдык кэпсэтэллэр киһи билэр да тылын сатаан истибэт гына түргэнник саҥараллар. Киргиэлэй аан таһыгар кирпииччэ оһоххо көхсүн таҕайан олорон иһиллии сатаата, сатаата да туох туһунан кэпсэтэллэрин өйдөөбөтө. Тылларын билэр киһи элбэх сонуну истиэбит, сирэйдээх харахтара турбутуттан көрдөххө улахан наадалааҕы быһаарсалларыгар сөп. Бары син киһи курдук буолан бараммыт тылбыт дьүһүммүт аҥы-аҥыта баар эбээт, дьон бары биир тыллаахтара буоллар бука бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр, өстөспөт буолуо этилэр, оччоҕо омук омугу кытта кыдыһыа суоҕа этэ дии санаата уонна көхсө нухарыйан барда. Киргиэлэй утуйан хаалбыт эбит, дьоно төһө өр тугу кэпсэппиттэрин, сүбэлэспиттэрин билбэтэ. Арай икки эдэр киһи Жук Алеша уонна Лейба барардыы таҥныбыттар. Кинилэр биһиги ыарыыбыт атын биричиинэбит суох син биир көҥүллүөхтэрэ суоҕа диэннэр биллибэтинэн куоракка бара турарга быһаарыммыттар. Аара суолга баҕар биир эмэ куораччыты көрсөн сүгэһэрбитин уурдарыахпыт, атах тардыстыахпыт, сатыы даҕаны тиийиэхпит дэһэллэр. Чэ, Дьэ туруммуттара сүрдээх. Виктор Константинович кулгааҕын хроническай ыарыыта көбөн улаханнык моһуогурар эбит. Лев Всеволодович сүбэтинэн Нестерев луохтуурга киирэн көрдөрөн куоракка эмтэтэргэ сурук ылан олохтоох былаастан көҥүллэтэн барарга быһаарынна. Луохтуур дьоһуннаах киһи прогрессивнай өйдөөх-санаалаах. Куттаан мылдьар диэппэр этиппэккэ даҕаны направление биэрдэ. Улуус суруксута Баайкин соччо тутуһа барбата уон хонуктаах көҥүлү суруйан быыбарынайга илии баттатан биэрдэ диэн Лев Теслер кэпсээтэ. Киргиэлэй сибилигин Чэппиэдэйгэ тахсан убайыттан үксүкэм Өлөксөйтөн биир атын аты бу дьоҥҥо эттэһэн ылар уонна бу дьону кытта аргыстаһан куораттыыр толкуйданна. Курнатовскай Нестеров олоҕуохтурга киирэн бу киһи кулгааҕын ыарыыта бэргээн дьүлэй буолар кутталлаах, онон куоракка киирэн кулгаах специалистарыгар эмтэнэрэ булгу наадалаах диэн сурук ылан бырааба дьиэҕэ тиийдэ. Айаҥҥа тымныйан доргуйан ыалдьар кулгааҕын эмп кутан, баатынан саба тутан маараланан луохтуур кэлгиэн биэрбитэ онтукам Көһүннүн диэх курдук Виктор Константинович дьиэҕэ киирээт бэргэһэтин устан кэбистэ. Хонтуораҕа киһи аҕыйах, уопсай хоско баар кыра, хатыҥыр киһи сабынан дьыала тигэ олороругар тиийдэ. «Здравствуйте, господин Кошкин. Где улусный писарь?» «Байкин вчера уехал в город. А глава? Он вчера уехал в свой родной наслед. Может, сегодня приедет. А где выборный заседатель? Он домой уехал. Тогда, можете, вы это сделаете?» Киһи кумааҕытын уунна. Кошкин остуолга сытар ачыкытынан хотостубут кэҥээридитигэр уурунна уонна умса туттан олорон суругу аахта. «Я маленький человек, не имею права давать увольнительное. Тогда как быть? Ждите господина главы. А если не приедет? Наверное, приедет. Дела ждут. Садитесь, пожалуйста». Кошкин дьэ өй булан олоппос диэки ыйда. Виктор Константинович өрдөйөр кэтэҕэ көһүйэр диэри күүтэн олордо. Бырааба иччитэ дьиэ курдук им-дьим лүҥкүрэр Кошкин кумааҕыны сыымайдаан хачыгыратар эрэ иһиллэр. Дьиэ таһыгар дьон саҥата хойунна биир бэрт дорҕоонноох күмэйдээх киһи саҥата «Дайыымкаҕын хомуйбакка эрэ аны быраабаҕа атаххын угума» диэтэ аан тэлэлиннэ. Кулуба ким да диэки көрбөккө түгэх хоско ааһан истэҕинэ Виктор Константинович дыабас гына утары туран кэллэ. «Здравствуйте, господин Босумов». Боһому соһуйан чугурус гына түстэ. Бииктэр киһитин аатын араспаанньатын умнан таалан турда. Курнатовский. Гражданин Курнатовский хантан кэллин киһитэ өйдөөбөтөҕүн биллэ. Дьохсонтон да, да-да, из Джексонского наслега. Ханна бардыҥ миэхэ дуо? Миэниэ столе. Да-да, к вам. Проходи аас, баһыма тимэхтэммэтэх саҕынньаҕын саныттан илгэн аан аттынааҕы лааппы үрдүгэр бырахта уу буобурата саҕалаах сонун уонна бэргэһэтин хоһугар киирэн көхөҕө ыйаталаата. Бары чыына-хаана икки мэтээли иилиллибит халтан хомуһунун остуолугар оҥостон олорунан кэбистэ. Баттаҕын өрүтэ анньыталаата. Виктор Константинович саба баайылаах кулгааҕын көрдө. Халабаа остуоле балей бар дуо? Да, голова, ухо болит суругун биэрэн баран киһи куоракка эмтэтэ киирдэҕинэ табылларын эттэ. Кулуба кумаҕаны эргим-ургум тутта. Куоскун киирэрэ, сөҥнүк лоҥкунаата. Кошкин өкчөрөҥнөөн киирэн аан аттыгар турда. Бу киһи туох диир, арааһа куоракка бараары көҥүллэтэ кэлбит. Бу луохтуттан справкалаах быһыылаах. Ыйыт эрэ, кулуба эмиэ суругу эргичиҥнэтэн көрдө. Кошкин нуучча көрдөһүүтүн тылбаастаан биэрдэ. Ол иһин да сэрэйбитим син нууччалыы кыратык истэр өйдүүр эрэ сытаан саҥарбаппын буорайдым. Ылара аах луохтуур туох диир эбитий? Кулгаах улаханнык ыалдьар эбит, таас дьүлэй буолар кутталлаах. Онон куоракка киирэн кулгаах бырааһыгар биир биир ый эмтэтэрэ булгунаадалаах диэбит. Ото ол таас дьүлэй буолланы бэйэтэ абыраныа этэ, соруога бүттэр эрэ дойдутугар көҥүллүөхтэрэ этэ буоллаҕа дии. Кошкин тойоно эппитин тылбаастаа гынан эрдэҕинэ саба кэбис итини этимэ өһүргэниэ эт Куораттан ыйытан баран көҥүллүөм. Виктор Константинович итини истэн баран бэркэ кыыһырда, ыарыы улахан утуппат олоппот буолла, дэлби дьүдэйдим бу ыарыы төбөҕө оҕустаҕына өлүөххэ сөп диэн долгуйан туран эттэ. Дьүһүнэ үргүтээҕэр кырдьык дьүдэйбит, хайыах баҕайыный кэнники ыыппыт түөрт судаарыскайдарын кутталлаах улахан бүрүстүүпүнньүктэр кытаанахтык тутуҥ, үчүгэйдик кэтэһиҥ-манаһыҥ диэбит этилэр. Кыһыйбыкка дылы суруксутун баран хааллаҕа үһү, били Нэстирээтэлбит ааттаах баара дуу, бүгүн Сыллаҥаҕа тахсыам, онно баар полицейнайдары көрүөм диэбитэ быһаарсыар да бардаҕа буолуо. Бу дьоннору таһааралларыгар ыыппыт устурук-суйалара чугас баар дуо, бул эрэ. Суох, ону олох харахтаабатаҕым баайкын бэйэтин хатыылаах дьааһыгар туттар. Онно тугу суруйбуттарын өйдөөбөккүн дуо? Суох, аахпатаҕым даҕаны. Суохтан атыны билбэккэ хаһан баар дииргиний, кумааҕыны хас да сыл хасыһаҕын-хасыһаҕын да тугу да билбэккин. Хааны харчытын таах сии олор олороҕун олох эйигин үүрэн кэбиһиэххэ сөп Боһомо Коскин кытаанахтык көрүтэлээтэ көҥүллээн кэбистэхпитинэ бука баһым барара буолуо саамай үөрэхтээхтэр кутталлаахтар бу киһи сурахтааҕа ол иһин атын судаарскайдартан туспа ыраах олохторго анаабыт этилэр луохтуур кулгаах ыарыытын бэйэтин Бэйэтэ да эмтээн кэбиспэккэ аата куоракка ыытан айгыһыннарара баара. Тоҕо өйдөммөт, былырыын туох да ыарыыта суох киһини эмтэнэргэ диэн куоракка көҥүллээн сэмэчээҥҥэ ылбыта. Онтутун умна охсубут буоллаҕа. Саахар ас-таҥас атыыластыннар, условияларын кэпсэттиннэр диэн соруйан үҥсүһүннэрэ ыыппытын миэхэ бэйэтэ билиммэтэ. Кулгаахтара астаах, харахтара салгыннаата дии-дии судаарыстыбаннай бөрөстүүпүнньүктэри куоракка көҥүллээтэхпинэ, бука төбөбүн имэрийбэттэрэ буолуо. Степан Михайлович бэҕэһээ эмиэ луохтуур ыспараапкатынан Теслер диэн политсильнай быыбарнай Дьэкиимэп куоракка көҥүллээбитэ. Куоракка көҥүллээбитэ да, тиэсилэри да кулуба өрө ордоото түстэ. Луохтуур эмиэ ыспыраапка биэрбит дуо? Өссө бэйэтинэн кэлэн быыбарынайы кытта кэпсэтэн көҥүллэппитэ. Эн суруйан биэрбитиҥ дуо? Мин кошкин үүтүн тохто. Аккаарыкер буол! Кулуба киһитэ тахсан эрдэҕинэ хаһыытаан тохтоо! Хорохоотто ыытан луохтууру түргэнник манна ыҥыттар. Кулуба арыый уоскуйарын кэтээн олорон Виктор Константинович мичээрдии-мичээрдии Степан Михайлович, не горячитесь, ничего вам не будет, ведь справка врача есть. Кэрээчэйдээмэ ыытан кэбис диэн көрдөһөр быһыылаах. Кулгааҕа соччо улаханнык ыалдьыбыта биллибэт, өссө күлэр. Боһомо иһигэр ботугураата. Киһини тонулуччу Бииктэр ким диэн биричээйдиир этилэр оҕолор. Величай Константином Константинович. Бииктэр Константинович эн тоҕо күн судаару утараҕын? Буруйгун билинэн манна үчүгэйдик олорон түөрт сылгын түргэнник боруостаан кэбис оччоҕо дойдугар барыаҥ буоллаҕа маамаҕар паапаҕар. Киһи өйдөөбөккө күлэ-күлэ төбөтүн киһиннэ. Боһомо чинчилиирдии көрө-көрө иһигэр саныы олордо. Өйдөөх сирэйдээх харахтаах сэбэрэтэ үчүгэй Дыбараан оҕото буолара көҥдөйдүү көстөр. Ньармаанньаҕа, Францияҕа тиийэ баран үөрэммит киһи сурахтааҕа. Аҕата оҕотун омукка ыытан үөрэтэр хайдахтаах эрэ тойон төһө эрэ баай киһи буолла. Дьиэлэригэр-уоттарыгар биһигинньик дьон үктэммэтэх ыала буолуо. Дьэ уонна бу күн ыраахтааҕын утаран баран таҥараны умнан сырыттаҕа хайа-хайа үөдэн. Кэнникинэн көскө кэлэр дьоннор бары да тойон-хотун оҕолоро улахан үөрэхтээх туймалаах, таймалаах дьон буол буолталаан бардылар. Ыраахтааҕыны утары туруу үксээн эрэр быһыылаах. Кэннинэн хайдах-хайдах буолан иһэбит, туох эмэ улахан иирээн турар эрэ хайыыр. Эй, чэ, ол миэхэ туох буолуой? Эбээнэспин үчүгэйдик толордохпуна сөп. Луохтуур киирэн кулубаны кытта илии тутуста Курнатовскайтан ыйытта: «В чем дело? Господин глава улус Голова улуса недоволен, поговорите, пожалуйста. Иван Иванович Виктор Константиновы кытта кэккэлэһэн Степан Михайлович бу киһи ыарыыта мэйиитигэр сибээстээх. Онон сыыстардар аанньа эмтэммэтэр эрэ эмискэ өлөн хаалыан сөп. Куһаҕанын талан эттэххэ мин ыспыраапка биэрбитим үрдүнэн көҥүллээн эмкэ ыыппатаххына туохха эмэ туох эмэ буолан хааллаҕына соҕотоҕун эппиэттии сылдьаргар тиийэҕин. Бу киһиҥ боростуой киһи буолбатах, бэрт улахан дьон улаҕа сиртэн кэтэриир-маныыр киһилэрэ. Онон дьэ көҥүллүүбүт дуо? Көҥүллүүр булгу наада диэн суруйдум. Сэмэчээни ылбыккын өйдүүгүн дуо? Һы, өйдөөн бөҕө Иван Иванович күллэ. Бу дьону олус кытаанахтык тутун кими да кытта көрүһүннэримэҥ, харыс сири хамнатымаҥ диэн ыыппыттар эбээт. Куораттан ыйытан баран көҥүллүм. Икки нэдиэлэтэ суох эппиэт кэлиэ суох. Онуоха дылы бу дьонуҥ хайдах буолаллара биллибэт. Полицейнайдары эминэн хааччыйар туһунан медицинскэй экспертнэй комиссияттан миэхэ предписаниелар, ыйыылар бааллар. Онно син түбэһиннэрэн ыытабын. Чэ, оннук ыйаах куолу баар буоллаҕына бэйэҥ эппиэттиэҥ, ыытабын. Кулубаҕа баһыыбалаан баран Виктор Константинович сатыы түспүт дэриэбинэтигэр барда, кинини кытта аарааҥҥа дылы луохтуур аргыстаста. Виктор Константинович, выдав вам направление, в какой-то степени рискнул и, и я, чувствую, весьма признателен. Но надеюсь на вашей добро добропорядочности. Да, в, в молодости я тоже верил в добро и благо, старался быть тем и другим, но они меня не спасли и сгубили. В нашей действительности добропорядочность и благонравие – это ложь, которой прикрываются самые отпетые злодеи и жестокие тираны мира. Простите за откровенность, боюсь, со временем я, наверное, до того осатанею и ожесточусь, ожесточусь, что меня самого назовут большим злодеем, но только другой марки. Иначе невозможно стать борцом против зла, надо быть только злым. Извините, я в политике не очень хорошо разбираюсь. Понимаю. Позвольте спросить, Иван Иванович, правда, что вы в переписке с графом Львом Толстым? Да, когда я учился в России, имел честь встретиться два раза с его благородием. Узнав, что я есть в ссылке, он очень просил интересоваться условиями жизни административно высланных староверов и сообщить ему как можно чаще, что я и делаю. Значит, вы помогаете в его благотворительной деятельности. Это хорошо. Мне сдается думать, что Толстов, толстовщина как таковое значительное социально-нравственное явление нашего времени. Потому и стала она модой. Конечно, она может сыграть некоторую положительную роль, но отнюдь не прогрессивную, особенно теперь. Почему? Потому что отвлекает от настоящей борьбы. Не стоило бы особо увлекаться его, ею. Этого не понимаю. Вполне возможно, Курнановская Ахпарда. Виктор Константинович, я отстал от жизни в этой далекой глуши. Признаться, я не, не, и некогда заниматься политикой, даже социологией, тем паче юриспруденцией. Мало того, даже в медицину не могу углубиться. На всей округе я один врач, все время на санях, да и на седле. Я и врач, и медсестра, и повивальная бабка. Все понимаю. Нестерев дьиэтин таһыгар кэлэн тохтоото киһитин киирэн чэйдээ диэбитин буолуммата. Очень тороплюсь, сегодня надо уехать. А как думаете поехать на чем? Тут один обещался довести Виктор Константинович бырастыылаһардыы луохтуурга илиитин биэрдэ уонна тутуспутун ыһыктыбакка туран улаханнык долгуйан эттэ. Видать, вы сами очень добропорядочный человек. Я вам беспредельно благодарен. Не хочу вам обмануть. Выдав мне справку, вы действительно рискнули, но я постараюсь при любых обстоятельствах вас не подводить и, наоборот, выгородить от неприятностей. Ваша справка мне нужна была только для вашего главы, чтобы он не устроил погоню за нами. Как только доберусь до Якутска, уничтожу справку, чтобы она потом не фигурировала. Дело в том, что по приезде в город, возможно, мы попадем в большой переплет, о чем скоро и вам, и вы все услышите. Надо ведь за, за себя постоять. Ясно. Ну, еще раз спасибо. Прощайте. До свидания. Будьте здоровы и берегите себя.